Биир халыҥ былыттаах сарсыарда саҥа туран аһыы олордохпутуна Айдаҥтан тыла суох Мамаах Дьөгүөр туос тымтайын сүкпүтүнэн тээһэрийэн тиийэн кэллэ. Эрдэһитэ диэн кини эбит, Мамаах тыла суоҕун эбии таас дьүлэй. Дьиэҕэ киирэн баран Өлөксөйү кытары илии тутуһан дорооболосто. Өксөөн хончоҕорго чэй кута охсон биэрдэ, үөлүллүбүт быраҥааттаны куду аста. Мамаах быйыл сайын Муосталаахха саҥа кэлиитэ, үрүҥ балыгын ахтыбыт быһыылаах, быраҥааттаны харса суох хайыта тыытан ып-ыраастык кылыгыраччы уҥуохтаан бэрт минньигэстик сиэн, айаҕын тыаһа ньэмиргиир, сүүһүттэн чанчыгыттан бычыгыраан тахсан таҥнары сүүрбүт көлөһүнүн хара кыл тэйбииринэн туора соттон кээһэр. Мамаах бэрт чэбэр киһи, таҥаһа-саба эргэ эрээри ыраас, сууйуулаах-сотуулаах, барыта орун-оннугар чөрү-чөкөччү. Кылгас гына кырыйтарбыт баттахтаах төбөтүгэр күн уота быһа сиэн кубарыйбыт куондардаах хортуус бэргэһэлээх, кэнниттэн көрдөххө эдэр уол оҕо киирэн дьоройон олорорун курдук. Биһиэхэ мамаах кэлбитин көрөн тастан Тайтах Ньукулайы кытары барааҥка уол киирэллэр. Дьөгүөр, кэпсээниҥ, Ньукулай хаһыыта киэниттэн хата дьиэ иһинээҕилэр соһуйа түһэбит. Истибэт киһиэхэ тоҕо хаһыытыыгын, итинтиҥ этиҥ да эттэҕинэ ээ диэбэтини, Өлөксөөн сонньуйар. Мамаах төһө да таас дьүлэй буоллар киһи айаҕа хамсыырынан, уоһа чорбоҥнуурунан туох диэн ыйыппыттарын кэм өйдүүр, эрбэҕин чочотун этэҥҥэ тумуу сөтөл киирбэккэ сылдьарын бэлиэтин көрдөрөр, эбиитин ымах гынар. Онтон халлаан былытырбытын, ардыыр чинчилэммитин кэпсээтэҕим буолан, икки илиитин даллатан үөһээ диэки ыйар, ити кэннэ эмискэ тылын таһааран баран тыбыыран тоҕо барар. Дарья күлэн тэһэ ыстанар. Мин мамаах кэпсэлин элбэхтик истибит киһи көннөрү көрөн эрэ кээһэбин. Дьөгүөр быраҥааттаны ыйа-ыйа балыккыт төһө элбэҕий диэн хараҕын быһа симириктии-симириктии эрбэҕин эрбэҕинэн моонньун туора соттор ону көрөн мин ороммор кэлэн тиэрэ түһэн кэтэх тардыстан сыппыт барааҥка ити аата туох диэтэ диир. Тайтах Ньукулай үөн Хаата киһи дьээбэтэ-хообото баппакка ити аата дуо, ити аата бырыҥааттаҕытыттан өлгөмнүк бэрсибэтэххитинэ хабарҕаҕытын быһыта сотуталыам диир диэн тылбаастыыр. Бу да киһини Өксөөн баһын быһа илгистэр Өлөксөй Хондокуоп күлэн күһүгүрүүр. Бэркэ тылбаастыыр бэдик быһыылааххын. Дьөгүөр хайа дьээбэҕэ үөрэнэн кыраҕа кыһаллыбат оччугуйа Оччугуйга уолуһуйбат бэрт холку намыын майгылаах киһи аһаабытын курдук аһыы олорор. Мамаах төһө да дьүлэй уонна тыла суох айыллан, айылҕа таҕастаатар үтүө дьүһүннээх, номоҕон сэбэрэлээх, көрсүө сирэйдээх харахтаах, отутун саҥа ааһан эрэр киһи. Кылгас дьонноох, бэрт кыратык төгүрүк тулаайах хаалбыт уолу Бутукаай оҕонньордоох диэн ыаллар ылан ииттибиттэр. Ииппит дьоно уолу кыратыгар атаҕастыыллара, аанньа ахтан киһилии сыһыаннаспатахтара эбитэ үһү. Обургу буолуор диэри уолу омнуотук ким эрэ күүһүнэн аҕалан сыҥалаан сыһыарбытыныы тыһарахтата көрөллөрө эбитэ. Бэл аһын өлүүлүүллэригэр собо кыратын, эт ыстала суоҕун ууран биэрэллэрэ үһү диэн кэпсииллэр. Кэлин Дьөгүөр улаатан үлэҕэ-хамнаска эриллэн буһан-хатан, киэҥ сирдэринэн тэлэһийэн бултаан-алтаан барыаҕыттан Оҕо эрдэҕинээҕи ньүкэн, кэнэн куттас быһыыта-майгыта сыыйа-баайа сүтэн, уларыйан, иннин-кэннин быһаарсан атаҕастаппат буолан барбыт. Оннооҕор ыалдьыкка ирээттээн уурбут соболоро кининээҕэр бөдөҥүн лиһигирэһин көрдөҕүнэ иһиттиин уларытан ылар, эҥээрэ суох эрдээх майгыламмыт, ол иһин ииппит дьоно кэлин астарын эгилитэ-бугулута суох тэҥҥэ үллэрэн биэрэр буолбуттар. Биир өттүн сүтэрбит киһи атына сайдар дииллэринии дьон Мамаах Дьөгүөрү лаппа кыанар күүстээх дииллэр. Мамаах мин Айдаҥҥа кэлиэм иннинэ кэргэннэнэ сылдьыбыт кыыс оҕолооҕо үһү. Ону ойоҕум биир күһүн хоно-өрүү сиргэ бултана тахсыбытын кэннэ Кэбээйи уон уһуктаах аҕа туркулаах табаҕа олордон күрэтэн барбыт. Дьахтар бэйэтэ сөбүлэһэн кыыһын эҥинин илдьэ барыстаҕа. Дьөгүөр тыаттан киирбитэ балаҕанын иһэ тоҥ хаһаа иччитэх көрсүбүт. Ыйыталаһан кэргэнин киһи күрэппитин истэн баран сонно суолларын хайаары гыммытын ойоххун ойуун илдьибитэ диэннэр тохтоппуттар. Мамаах ойуунтан улаханнык саллара куттанара эбитэ үһү. Ол иһин киһи эрэ буоллар ир суолларын ирдэһэ тоҥ суолларын тордоһо барбатах. Мамаах хас сайын аайы Муосталаахха хонон-өрөөн сытан, Дириҥдэ эбэҕэ баран кыл илим үтэн соболуур үгэстээх быйыл да ол сиэрин тутуһардыы оҥостон кэлбит. Аһаан баран биһигини кытары таска тахсан, тиит мас кылаан чыпчаалыгар олорор мэкчиргэ курдук күн уота быһа сиэн кубарыйбыт хортуустаах төбөтүн уҥа-хаҥас эргичиҥнэтэн, ол-бу диэки олоотуу-олоотуу, «Хоорук-хоорук!» диэн иэмэ-дьаама суох саҥа таһаарбытыгар оол курдук иирэ талах төрдүгэр күлүккэ сыппыт сүрдээх бөдөҥ, үскэл налбыгыр кулгаахтаах хара ала ыт сүүрэн мөскөрүҥнээн кэллэ. Ыта хараҕын далыгар сылдьар буоллаҕына мамаах «Кучу-кучу-кучук» диэн ыҥырар үгэстээх эбит. Мамаах кырдьаҕас Ытын кытта өтөх ыттара боотурҕаһан охсуһа хайыы барбатылар, эннэрин-мииннэрин эрдэ билсибиттэр быһыылаах. Арай Хондокуоп лаайката тирбэҕэ быанан бааллыбытын кэрбии-кэрбии иттэ иктэ барыта арҕаһын түүтүн туруора-туруора атын аҕай ньаҕыргыыр. Па бу сүөһү кэрбээн ыраатыннарбыт Дьөгүөр Кулуһуннуурап симилээҥкититтэн тахсан биһиги диэки кэлэн иһэн ыт оҕотун көрөн саҥа аллайар. Тугу диигин? диир кини кэнниттэн саппай уопсубут ойоҕо Даайыска. Ыт оҕотун этэбин, быатын кэрбээн быһыах буолбут сатана тииһэ да сытыыта, кэрбии үөрэннэр эрэ туох да быатын тулутуо суоҕа. Өксөөн Кулуһуннуурап саҥатын истэн өс хоту лаайка моонньугар бааллыбыт быатын сүөрэр. Ыт оҕото төлө бараат, мамаах ытын тула көтө сылдьан тайаҕы туруорбут булчут ыттыы күөйэ түһэ-түһэ ньаҕыргыыр. Кини эмиэ туспа ураты сыттаах-сымардаах туора харамай кэлбитин арааран биллэҕим, атыҥыраатаҕым аатыран хата сүрдээх атын сирэй-харах. Уҥа хараҕа эргиччи хара таҥаһы саба уурбукка дылы самалыктаах мамаах ыта бу сүөһү эчи солуута суоҕун баҕаһын диэбиттии лаайканы ахсарбатахтыы сиилээбиттии көрөр, киэр хайыһар. Мамаахпыт кэлбит буолбаат, ол да иһин собо сиэри тылбар кэлтэһэ тахсыбыт Даайыска быһа ыртайа мичээрдии-мичээрдии Мамаах Дьөгүөрү аһыммыттыы батыһа одуулаһар. Мамаах Дьөгүөр хас да күн устата хоно-өрүү сытан Дьиириҥдэтигэр илимнээтэ, күөл били кэпсээбиттэрин курдук кырдьыга да адаҕа саҕа моҕохтоох соболоох эбит. Киһибит тымтайга лөглөччү сүгэн аҕалбыт балыгын бары үллэстэн мииннээн сиэтибит. Наар бырыҥааттаны мэтийэ сылдьыбыт дьоҥҥо собобут барахсан миинэ астыга сүрдээх, бэл уҥуоҕун ньиччи ыстаатахха сыа бырдыргыырга дылы. Мамаах ити курдук хас да хонукка соболоон аһатан баран Айданыгар төнүннэ. Барарыгар Хондокуоп балыксыттары балыгынан аһаппытын иһин диэн күлэ-күлэ ыскылаатыттан боппууда кэриҥэ мэлии бурдук сэлиэһинэй, муос чэй, саахар, табах оҕотун кыра-кыралаан бэристэ. Ол аайы Мамаах Дьөгүөр кыра оҕолуу үөрэн-көтөн өгдөҥкөлүүр, сүүрэн-көтөн дьөгдьөрүйэр. Дьөгүөр сыл аайы сай устата хаста да кэлэн ити курдук муосталаах балыксыттарын эмис собонон аһатар. Улахан тыаллаах-куустаах күн уонна ардах түстэҕинэ муҥха тохтуур. Эбэбит Тыал күүһүрдэ да, киэҥэ киэлитэ бэрдиттэн балкыыра сүрдэнэр. Үрүҥ күүгэнинэн өрө үллэ-үллэ, ытылла-ытылла кумах кытылы биир кэм биллиргэтэ-баллыргата оонньуур. Ардах түһэн курулатар кэмигэр уҥуоргута көстүбэт күөл үөс уута дохсун долгуннарынан күөгэлдьийэрин көрө-көрө, ама итиннэ киирэн муҥхалыы сылдьыбыппыт буолуо дуо диэн киһи этэ салаһар. Борокуоппайап таҥара күнүн эргин этиҥнээх курулас ардахтар сири-уоту ибили тобулу тобулан түһүтэлээтилэр, тоһутталаммыт уот курбуу чаҕылҕаннар добун халлаан иэнин хайыта суруйан субуруҥнууллар. Ол аайы дьиэ титирэстиир, тилэх доргуйар сүллэр этиҥэ, бачыгырыы-бачыгырыы этэн ньириһитэр. Бэл сибилигин тоҕо барыа диэн билэн кэтэһэн олорор киһи өрө хонос гына түһүөххэр диэри халлаан сиигэ хайа ыстаныах айылаах дэлби баран бытарытар. Дьэ маннык сытыган-ымыган күннэргэ биһиги дьиэ-дьиэбитигэр бүгэн олоробут, ардах арыый да сэллиир, аҕырымныыр кэмигэр кырдал үөһэ тахсан тыа үөһүгэр киирэн хаппыт бэһи суулларан, мас-мастанаат өтүүнэн хам тардан сүгэн төттөрү таҥнары сүүрэн түһэбит. Уһуннук илии туппай суох олордоххо киһи тэһийбэт, хайаан да тугу эмэни кыраны да үлэлээн букунайа сырыттаххына эрэ сатаныах курдуккун. Мундулуҥдаҕа олорор эрдэхпитинэ таҥара күнүгэр үгүс Үгэс курдук алаадьылыыллара, уолдьах ол кэмҥэ уһун дохсун ардах түһэн, дьиэ үрүт буорун курдаран, хас эмэ сиринэн таммалаан оҕолор алаадьыбытын остуол анныгар киирэн олорон сиир түгэннэрбит кытта баар буолаллара. Ханна да дьон түмсэн ирэ-хоро астына-дуоһуйа кэпсэтэр ыаллаах буолар. Ол сиэринэн биһиги Кулуһуннуурап Дьөгүөрдээххэ Симилээҥкэ дьиэҕэ тахсан сээкэйи сэһэргэһэбит. Дьөгүөр бүппэт кэпсээннээх-ипсээннээх киһи, кэргэнэ Солоторуоба Даайыска өрүс уҥуортан Харбалаахтан кийиит кэлбит дьахтар. Холбоспуттара биэс хас сыл ааспыт да оҕолоро суох. Мин Мааһыҥка кыыс, мин, Мааһыҥка кыыс, Даарыйа буолан ардах аста түһэн ылар кэмин туһанан, Өҥсөөччү диэки сүүрүү-хаамыы былаастаах ыксал-тиэтэл айанынан ыаҕайаларбытыгар толору кытары буспут хаптаҕаһы тоҥоон баран, халыҥ былыт анныгар сып-сырдьыгына сырдыгынан сандаарбыт үрүҥ лабык талаах кырдал саалынан сулукуччуһан кэлэн үрдүк сыыры уҥуохпут кыйыттан кычыгылана-кычыгылана таҥнары сүүрэн түстүбүт. Мааҥка кыыс иһэ кычыгыланан күлэн чачыгырыыр, ол иһэн сыыры ортолоон баран кумах иһиттэн быга сытар хаппыт үөттэн иҥнэн муҥунан дайан испит киһи дэлэ дуо түөрт намаатын сараппытынан уһун тэлээркэй ырбааҕытын тыал киэптээн үүт-үкчү нэтээги курдук тэлээрдэ. Били ньолҕоччу буспут толору хаптаҕастаах ыаҕайата салгыҥҥа эһиллэн эһээхэйдэннэ. Аһа бүтүннүү күн-ый ыһыаҕа буолан ыһыллан, тохтон-хоронон кураанах бэйэтэ эрэ төкүнүйэн, хойуостаҥнаан тиийэн эниэ тэллэҕэр олоро түстэ. Ону көрөн оттомноох киһибит Даарыйа сэмээр кырыытынан буола-буола биһиги кэннибиттэн түһэн иһэн үөһэттэн ыһыытыыр: «Оок, түөрэхпит үчүгэй, олордьу түстэ!» Мин Даарыйа саҥатыттан уонна баһыттан атаҕар диэри түөрэтэ инчэҕэй кумах буолан баран өссө да өйүн-төйүн булбакка умса хоруйа сытар Мааһыҥка буор быыһынан көрөн-истэн чоҕулуҥнуур сирэйин көрөн күлбүппүн бэйэм да билбэккэ хааллым. Сүүрэн тахсан кыыспыт илиититтэн өрө тардан туруордум. Эниэ анныгар түһэн баран Даарыйалыын көмөлөөн Мааһыҥкабыт халтаҥ сон иһинэн намылыччы кэппит ырбааҕытын эргитэ сылдьан тэбээтибит. Сууллубут эмэх бэс үөһэ кэккэлэһэ олорон ынах этэрбэстэрбитин устан кумах симиллибитин таҥнары тутан сүөкээтибит. Туос түгэҕинэн элэк гыммыттыы көрбүт кыыспыт кураанах ыаҕайатын ылан бэйэбит Иһиттэрбититтэн кутан толорон кэбистибит, Мааҥка сэгэс гынан үөрэ түһэр: «Эһиэнэ быһаҕас оттон миэнэ толору буолар дуу?» диир. «Ити эйиэхэ нэтээги курдук көтөн көрдөрбүтүн иһин бэрсэбит», Даарыйа өрө хантайа-хантайа күлэр. Мааҥка куһаах арык дьүһүнэ сүтэн, биһигинниин тэҥҥэ күлсэн кыракый санна илибириир. Мин кыра кыыһы аһынаммын эҥил баһыттан бэйэбэр ыксары тардан оройуттан сыллаан ылабын, онтон дьон саҥата ньамалаһарын истэн сөмүйэбин чочотон эмискэ иһийэбин: «Бэйиҥ эрэ, тугуй?» Даарыйа чөрбөйө түһэр. Дьөгүөрдээх симэлээҥкэлэригэр мустубуттар эмиэ сэһэн-сэппэл ырааппыт. Бу кэмҥэ сэмээр иһириктии турбут самыырбыт эмискэ күүһүрэн кэлэр оол курдук үрдүк сыыр саалыгар үүммүт күөх көнньүөс бээгэй лабаалаах бэстэри балаһа тыал күөгэҥнэтэн барар. Күөл ортотунан сытыы былыттар тараадыйа усталлар. Сатыы былыттар. Хахханы булуохха, дэһээт биһиги Ойон турабыт. Мааһыҥка эриэн ситии быалаах толору хаптаҕастаах ыаҕайатын тутан баран мандаарынай дьиэтин диэки аҥаар илиитигэр сир симэҕэ ойуулаах сиидэс былаатын эргитэ-эргитэ санаата сайбыт киһи быһыытынан ойон-тэбэн дьиэрэҥкэйдиир. «Мааһыҥка, сэрэн, эмиэ охтуоҥ» диэн ыһыытыыбын. Чэй өрүнэр, күөс буһарар тимир көхөлөрдөөх улахан оллоон таһынан ааһан истэхпитинэ хаалаан Кэтириин симилээҥкэтиттэн тахсан таҥас сууйбут солуурдаах уутун тоҕо сылдьан биһигини түбэһэ көрөн Бу обургулар, бу да кыргыттар хаптаҕастыы барар аата эппэттэр эбит дуу, тоҕо эппэккэ бараҕытый хотойдар диэн кэм да өрүү кими эмит мөҕүттэн таныйа сылдьар үгэһинэн түргэн-түргэнник быһыта баттыалаабыттыы саҥаран-иҥэрэн хабытайданар. Дьиэтин аанын модьоҕотун атыллаан киирэн иһэн Мааһыҥка хаалаан Кэтириин диэки хайыһан туран ыаҕайалаах иһитин өрө көтөҕөр. «Буу-буу» диэн ымсыырдыбыт киһилии көөчүктүүр уонна үргүбүт күтэр курдук искэ мэлис гынан хаалар. Хаалаан кынчарыйан кэбиһэр, көрө-көрө көрбөтөхтүү туттар. Даарыйа биһикки кистии-саба күлсэн бычыгыраабыт. Тыаҕа таҕыстыҥ да хаптаҕас, хотуйкатаран олорор. Бэйэҥ бараҥҥын төһөнү баҕараргынан ичигэстээх, хордьоҥнообут отону булуоҥ суоҕа. Элбэх саҥалаах муҥутаан дьүөгэм Даарыйа чалыгыр гыннарар. Хаалаан Кэтириин ханайа түһэр. Ээйии, бу хотууска ол миигин соҕотохтуу тыаҕа ыытан эһэ-бөрө аһылыга гынаары. Дьиэбитигэр киирбиппит Өксөөн тимир кытахха лэппиэскэ чиэстэтэ охсон лэбиргэтэ турар. Өлөксөй сарсыарда Айдаҥҥа барбытынан, ардах төһө да сэллии-сэллии түһэрин иһин, тыала дохсуна бэрдиттэн муҥха бүгүн тохтоон турар. «Хайа кыргыттаар, хаптаҕас баҕас үүнэ сатаабыт курдук этэ дии. Эһиги хайа эҥээр сырыттыгыт?» Эдьиийим биһиги ыаҕайаларбыт быһаҕас отонноохторун көрөн дьиктиргиир. «Мааҥкабыт отонун түөрэтин олорчу тоҕо түһэн, Онтубутун борсоотубут, Даарыйа күлэр, «Оо, барахсаны!» Өксөөн уоһун толлотон кыыһы аһынар. «Өлөксөй киэһэ кэлэр дуо?» «Хоно барбыта», диир Өксөөн, онтон сонунун кэпсиир. Дьөгүөрдээххэ уолаттар кэлэн олороллор. «Кимнээх?» Биирдэрэ Молотов колхуос уола Уйбаан Өлөксүөйэп, Барыыһаптар тастыҥ бырааттара, икки сыллааҕыта манна муҥхалаһа сылдьыбыта. Онтун санаан, эбэтин көрөн бараары доҕор уолун кытта кэлэ сылдьар. Ол доҕоро кимий? Өрүс уҥуоргу Бороҕон үһү. Айдаҥҥа атынан таһаҕас аҕалан баран аҕалсан баран атаһын Уйбааны түбэһэ көрсөн манна кэлбит. Киэһэ төннөллөр үһү. Муҥха тардыһыахпыт диэн сананаахтаабыттар да халлааммыт тыала-кууһа ити сарсыҥҥа диэри хайа буолар, ону кэтэһэн олоруохтара баара дуо ыксал-тиэтэл дьон быыс-арыт булан хата кинилэр кэлэ охсон баралларын көр. Өксөөн Барыыһаптар уонна Молотов холкуоһа дьиэ диэбитигэр мин тута сэрэйдим. Ол аата били Молотовтан сэриигэ ыҥырыллан баран саатар биирдэрэ да эргиллибэккэ бары бэһиэн кыргыһыы толоонугар умсубут ини-бии Барыыһаптар аймахтара киһи эбит. Даарыйа биһикки идэлэ дуо, итиччэни истибит дьон хончоҕордорго чэй куттан иһэ охсоот Кулуһуннуураптаахха ойдубут. Ыалбытыгар тэбинэн иһэн көрбүппүт оол курдук тайтах ойоҕо Балбаара уонна Хаалаан Кэтириин тоҕонохторугар ыаҕайаларын иилинэн хаптаҕастыы баран эрэллэр. Дьөгүөрдээх дьиэлэрин аана бэйэтигэр угуйа ыҥырбыттыы кэлиҥ манна кэпсэтиэҕи-ипсэтиэҕи диэбиттии тэлэччи аһаҕас, аан ыксатынааҕы түптэҕэ күөх оту бырахпыттар хойуу буруо тыал буруйдаҕын аайы буруйдаҕын аайы уҥа-хаҥас дэйбэҥниир ытыллар. Дьон күө-дьаа буолан ньамалаһар саҥалара ыраахтан иһиллэр. Муосталаах эбэбит өтөҕө киэҥ, чэлгиэн, кумах сир гынан эрдэҕэ, сай ортотунан үөнэ-көйүүрэ тарҕанар, сиибиктэ от үүнэн иһэн хайа кэлиигэ-барыыга үлтү нуоралааһыҥҥа, тэпсилгэҥҥэ симэлийэн хаалар, арай үөһэ кырыс сиргэ көҕөрөр. Ыалбытыгар киирбиппит сэһэн тэп Тэл ырааппыт, барааҥка уол омун-төлөн муҥутаан өрө даллах гына-гына кэпсиир-ипсиир, күһүн буһук саҕана хараҥаҕа халыҥ үөр нэмэнэ кус кыырай халлаанынан ааһан истэҕинэ күөрэппитэ, биир моонньоҕон өлөн таастыы түспүт, ону көрөн туран кыайан аһаран биэрбэккэ кулгааҕар саалыннарбыта сүүлэ иһэн тахсан хас да хонук устата утуппатаҕын абаран-сатаран туран ахтар. Кэлии уолаттар биһиги киһибит барааҥка булка түбэспит сындалҕаннаах сырыыларын истэн күлсэллэр. Тайтах Ньукулай кыыһын Мааҥканы түһэҕэр көтөҕөн олорон «Дьэ, эмиэ түбэлтэ эбит» дии сонньуйар. Мааҥка чохоолго куппут хаптаҕаһын биир-биир ылан айаҕар уган бэрт минньигэстик сиэн ньэмиргэтэр. Оһох иннигэр иһиллэммит күрдьүгэстии талах олоппоско ходьойбут Окуоскун алаа харахтарынан барааҥканы мэндээриччи одуулуур, онтуката букатын атын сири көрөн олорор курдук. Мин адарай ороҥҥо Даарыйалыын сэргэстэһэн дьиэ иһинээҕилэр сэһэннэрин истэбин. Кэпсэтии аны күөл балыгын муҥхалааһыныгар иэҕиллэр. Бороҕонтон кэлбит Маалсап диэн уол дойдутун сиригэр-уотугар сылдьан көрбүт-истибит дьикти түбэлтэлэрин туһунан кэпсиир. Өрүс уҥуор Балдьыйаан диэн төгүрүк быһыылаах улахан күөлгэ оттуу алтыа буолан тахсыбыппыт. Түөрэтэ абырах-ибирэх элэтэ биир кыл илимнээх этибит. Тыыбыт суоҕа. Киэһэ чуумпуга балык сэмсээн бөҕөтө. Дьээбэҕэ илиммитин ураҕаһынан үттүбүт. Бэйэтэ да тахтахана тэрээк илим кылгаһа бэрдэ. Хаста да туран көрбүппүт, арай хараҕын аайы собо бөҕө анньыбыт. Болуот охсон илимнээбиппит. Оттоон бүтэн баран муус турдаҕына муҥхалыы тахсыахпыт диэн кыра үүтээн оҕото туттубуппут. Күһүн икки муҥхалаах балыктыы кэллибит, үс күн устата тартыбыт кураанах. Букатын мэлийдибит. Төбөбүтүн сынньан толкуй бөҕө түстүбүт. Эбэ кириргээн ханныан иһин оннук төрүөт суоҕа. Оҕонньоттор эһиги аньыыһыттар Анньыыһыттар тоһуур ойбонун кытыыттан төһө ыраах аллараҕытый диэтилэр. Онуоха биһиги кытыыттан уонча хаамыы иһирдьэ киирэбит дэстибит. Аны дьоммут уу төһө дириҥин чычааһын ыйыталастылар. Кытыыттан дириҥэ түөрэй устатын кэриҥэ, саҥа үөскээбит балыктаах күөл балыга уйусхан буолар, буоругар тахсааччы, сарсын саҕатыттан саҕалаарыҥ диэн сүбэлээтилэр. Итиннэ кэлбэтэҕинэ төннүөхпүт эбэ сиэппэт буоллаҕына сиэтиэ уһуоҕа дэстибит. Нөҥүө күнүгэр отучча киһи икки муҥханы кэккэлэһиннэ түһэрдибит, сорох нырыыһыттар лүҥсүүр оҥостон лүҥсүйэ-лүҥсүйэ икки суһуоҕу киирээттэрин кытта балык хамсаабыта тута билиннэ. Тамах бэлиэ көстүөн инниттэн биир кэм кыынньан барда. Хохуолу ойбоннорун харса суох булкуйдулар, ыксатыы бөҕөтө буолла, соһуйуохпут иһин собо икки муҥха ийэтин толору кэллэ. Барыта ити эбэттэн 40 туоннаны испиппит. Онон дьэ саҥа хото байа балыктаммыт эбэлэри эмиэ үчүгэйдик сыныйан сылыктаан, эппиэдэйдээн, мындырдаан эрэ тартахха судургутук сиэххэ сөп эбит. Оннук, Окуоскун хапсаҕай сөбүлэһэ охсор. Оҕонньоттор сөбүлээбэтэхтэрэ бу сүбэлээбэтэхтэрэ буоллар төрдүс да күммүтүгэр илии соттон ыт атаҕын тутан кураанах төннүөхтээх этибит. Бороҕон уола баһын быһа илгистэр. Кырдьаанайдар дьэ билэллэр эбит да этэ доҕор. Кырдьаҕаһы хааһахха хаалыы сылдьан сүбэлэт диэн оннугу этэллэр. Дьөгүөр кэргэнэ Даайыс остуолга олорор ыалдьыттарыгар эбии лэппиэскэ быһар, хаҥас баран туос ыаҕаска хааламмыт үөлүллүбүт быраҥааттаны аҕалан улахан нэлэгэргэ өрөһөлүү уурар. Кыргыттар көххө чаай испэккит дуо диэн биһигиттэн ыйытар. Сибилигин аһаан киирбит дьон аккаастанабыт. Бороҕон уола Ньукулай Тириипэнэбис Окуоскуну дьонтон истэн билэр эбит, Урсунуой Орсунуой бурдугунан буспут лэппиэскэни быраҥаатта иһин ууллубут сыата чохоолго кутуллубутугар уймаан сии-сии сээкэйи ыйыталаһа олорор. Ньукулай хаҕынтан төрүттээххин дуо? Бороҕонтон Бордоҥ уола Бойуот Ньукулай диэн биир сайын эйигин кытта манна сылдьыбыт этэ дии, билэр киһиҥ ини? Окуоскун ытыһыгар сэбирдэх табаҕы сөмүйэтинэн наһыйан илдьиритэ олорон эмискэ тохтоон ааспыты эргитэ санаан, алаа харахтарынан мэндээриччи көрөн таала түһэн ылар, онтон «Ээ, тыый доҕор, Бойуоту билэн бөҕө буоллаҕа, кини баарыгар биһиги эҥээртэн өссө Махат балта Маарпа, Кириллин Ньукулай, Маппый Апанааһыйап бааллара. Ол сыл бу Дьөгүөр эмиэ сылдьыспыта диэн баран Ньукулай сэҥийэтин энньэх гыннаран Кулуһуннуурабы ыйар. Онтон тохтуу түһэн баран бэйэтин туһунан кэпсиир. Ээ, мин хаҕыммын. Дьууккалаҕа ыалы кэрийэ сылдьар ийэттэн төрөөбүтүм. Сэриигэ түөрт төгүл ыҥырыллыбытым эрээри наар харахпынан уонна уҥуоҕум кыратынан сыыйыллан испитим. Чаадайы хантан сэриигэ ылыахтара хата бу манна ырып тириэскэ ыыппыттара. Окуоскун көхсүн этиппэхтии удьурҕай хамсатыгар симмит табаҕын хаппыт хардаҕас хааланан бачыгыраччы умайа турар оһохтон тымтыгынан уот ылан уматтан иҥсэлээхтик соппойбохтуур. Ыраахтан да кэлэллэр эбит ээ, ол сайын Ньурбаттан Лосхооттор диэн эрдии ойохтуу дьон муҥхалаһа сылдьыбыттара. Күһүн күрэххэ Лүксүгүҥҥэ барсан иһэн Лосхоот обургу түс-бас киһи эрээри туох буолан тылласпыт эбитэ буолла, дэҥдэниэх быатыгар этиттэриэх этиттэрдэни, эбэни көрөн баран Лүксүгүн диэн аатырдыбыт эбэлэрэ бу эрэ дуо диэн айахтаппыта. Дьикти ээ, сонно күөлгэ үтүмэх соһон иһэн суй ыраас муустан халтарыйан тобугун хаппаҕын ибили түһэн кэбиспитэ. Хата отой дугуммат буолан хаалбыта. Бу Дьөгүөрдээх ат сыарҕатыгар тиэйэн муҥхаласпакка киһилэрин төттөрү тиэйэн илдьибиттэрэ. Лосхоот Балаҕаччы эмтиэкэтигэр сыта түһэн баран ойоҕун кытта дьаамынан Бүлүүгэ киирбиттэрэ, кэлин туох хайдах дьылҕаламмыттарын өссө истибит да суох. Үтүөрбүт үһү, дойдулаабыт сурахтаахтара диир Кулуһуннуров. Молотов колхуос уола Уйбаан Барыыһап бүлүүһэлээх итии чэйин сыпсырыйарын быыһыгар Кулуһуннуурапка туһаайан Дьөгүөр урут наар түүлээҕи сонордоспут тыаһыт киһи кыһыҥҥы булкун ахтыбаккын дуо, сылы эргитэн муҥха салгымтыалаах, сылаалаах ини диэн ыйытар. Ээ, ол сылаарҕаатыбыт диэн ханна барыахпытый, биһиги диэн кыра дьон буоллахпыт, ханна ыйдылар да онно ойобут, Дьөгүөр күлэр. Оттон тыа дьоно муҥха да быыһыгар тиис, тыҥырах төһө тиийэринэн били этэргэ дылы кыдьыкпытын таһааран хара тыабытыттан кыраны син тыыппалаһар буоллахпыт. Ол эрээри, биллэн турар, табаланан-таймаланан ыраах ыырданан бултуур диэн туһа туспа. Булт диэн абылаҥнаах дьарык бөҕө буо, бэл, биһиги бачча ыраах кэлэрбитигэр чээҥкээйилээх сылдьабыт. Уйбаан аргыс доҕорун Маалсап диэки көрөн ылан баран күлэр. Ити киһи иннэтэ мүлтүрүйэн бүппүт хаарбах субуйааҥкатын элэтэ биэс ботуруоннаах аата бу айылаах сиргэ тэлбиргэс гынан сүгэ сырыттаҕа үһү. Хата эһэ бөрө суолу бүөлүүрэ диэн эмиэ баар, Маалсап дьээбэрэн мүччүйэр. «Папа», диир дьиэлээх дьахтар Даайыс, кэлэн иһэн аара суор олорорун көрөн ытаары иннэтин хаста да түһэрин көрдө эрээри эстэ сылдьыа туһата суох сэп эбит. Аны иһигэр эстэр эрэ хайыыр эрэ эрэй эрдэтинэ ортотун ортотунан маска олуйан кэбис диэбиппин туох иһин буһулуммат Уйбаан атаһын хаадьылаан кэм да күлэн ыгыстар. Ити кэриэтин хос эһэтин тууркатын илдьэ сылдьыбыта эбитэ буоллар быдан ордук этэ. Суолгутугар сырҕан кыыл көрсүбүтэ да буоллар абырыа суох тэрил эбит буотта эбит дии, Окуоскун сонньуйар. Тоҕо ол суору бултастыгыт Даайыс токкоолоһор. Абаҕам оҕонньор үөһүн эмп гынаары үлэспитэ ыраатта хата эһиэхэ баара буолуо балыкка эҥкээрбит биир эмэ сымнаҕас суор диир Бороҕон уола суор үөһүн былыр-былыргаттан эмп гыналлар, суору бултаат да үөһүн сонно тута ылыллыахтаах инньэ гымматахха аһыытын хотоҕойун иһигэр кистэнэн кэбиһэрэ үһү, биллэн турар, тыл этиилээх буолар. Тураахтар саҥа көппүт аҥала оҕолорунуун өссө кэм кэлэн бараллар, оттон суору эн күнүс харахтыам диэн саараныма даҕаны, киһи көрбөтүгэр эрэ ээр-сэмээр сыбыытыыр бэрт сэрэх көтөр диэтэҕиҥ, дэлэҕэ да туора харахтаахха көстөн киирэн биэрэн быстарыа Үһүө, диир Барааҥка. Айгыраабыт, саарбах сэби үүйэ-үүйэ илдьэ сылдьар сэрэхтээх дэҥ-оһол тахсара судургу, Окуоскун ыалдьыт уол хаарбах саалааҕын истэн саҥарар. Букатын эргэрбит, халыгыраабыт сааны бырахпыт ордук. Кулуһуннуурап сөбүлэһэр. Оннук, Даарыйа ытаһа буолар. Сааҕа сөпкө болҕомтолоохтук сыһыаннастахха сатанар. Мин эдэр олоҕор сылдьан дьалаҕайбыттан, сэрэҕэ суохпуттан киһини ыта сыһан турабын, диир Дьөгүөр. Ол хайдах? Барааҥка ыйыта охсор. Биир күһүн сарсыарда Быркылаахха кус ытан тахсан баран, икки уостаах туулускай саабын таска аан чанчыгар ыйаан кэбистим. Күнүскү түөртүүр ыам кэннэ дьиэ айаҕар тахсан табаахтыы олордум. Арай ыалбыт Дьөгүөрэп Миитэрэпээн Хапытыанап Кууһумалаах орто уоллара Өлүөскэлиин биир акка мэҥэстэн мэтэһитэн кэлэн түстүлэр. Бу кэмҥэ мин аан чанчыгар ыйаабыт саабын ылан, ити курдук миэхэ кэннинэн турар киһини кыҥаан баран, «Бандьыыт Батаахап турар үһү» дии-дии эр-биир элбэрээктэрбин тардыталаан лис-лас гыннартаатым. Ити итинник ааста. Аны санаатахха букатын хоҥ мэйии киһи эбиппин. Булка арыттым, дьиэбэр кэллим да ботуруоннарбын ылаттаан кэбиһэр үгэстээҕим. Күн дьааһыгырыыта титиик бүтэйин абыраҕа сиэрдийэ кэрдэн оҕуһунан молохоҕо состорон киллэрбиппин ураанньыктыы түһээт, булт диэн баран муннукка ытаабыт оҕо киһи киэһэ кус көтүүтүгэр эмиэ эбэбэр киирдим. Тыынан устан күөл тумуһаҕар тиийэн от быыһыгар саһан кирийэн олорон баран саабар ботуруон уктаары бүлгү баттаабытым. Арай икки уоска иккиэннэригэр бөстүөннэрэ хаптаччы сааллыбыт ботуруоннар сылдьаллар. Сарсыарда кус ытан баран эстибит ботуруоннарбын ылбатах муҥум буоллаҕа дии саныы-саныы сулбу тардан ылаттаабытым иккиэннэрэ иитиилээхтэр. Өйүм бааллан, мэйиим сытыйан акаарыбар иитиилээх ботуруоннардаах сааны кураанах уостаах турар саа диэн тутуһан туран ытан киһини өлөрө сыспыппын. Миитэрэпээниҥ хотоку толору оҥоһуулаах киһи эбит этэ. Икки ботуруон иккиэннэрэ тэҥинэн апчыастыыра диэн. Киэһэ онно олорон үөр кус үрэҕи бата кэлбиттэрин ыппыппар ол ботуруоннар хос түһэртэриитэ суох иккиэн эстибиттэрэ. Дьиэ иһинээҕилэр Дьөгүөр кэпсэлин истэн баран да саллаллар, ким баһын быһа илгистэр, ким чыпчырынан ылар. Ити нөҥүө сылыгар эмиэ күһүн Кулуһуннуурап уоһа өһүллэн урут буолбут өссө биир түбэлтэни кэпсээн барар. Таппалаах бэрэтигэр үһүө буолан куобахха хаампыппыт. Ол сылдьан Бэрэ үрэҕин алыытыгар тайах ойуппуппут. Сыгынаҕа туруору туппут курдук кырбайбыт адаар муостаах аарыма лөкөй ыарҕа быыһыгар аҕыйахта сүгүллэҥнээн хаалбыта. Ыппыт суоҕа, онон хаамыы тайаҕын сонордоһо бадьыыстаһа да барбатахпыт. Киэһэ түөртүү-биэстии куобахтаах эмиэ да эрдэҕэстэргэ түбэһэн хаһы да ытан ылан, өссө хабдьы бочугурас эбинэн сөп соҕус сүгэһэрдээх борук-сорук буолуута төннөн харбыалаһан испиппит. Чакылаччы Халлыбыт халлаан хас да хонукка муус хаһыҥынан хаарыйа сылдьан баран эмискэ сылыйан бүдүк-бадык былытыран тохтуу-тохтуу иһирик самыыр ибиирэн ыла-ыла астара. Ол суксуһан истэхпитинэ арыылаах толоонун арыы ыркыйыттан дьон ньамалаһар саҥатын иһиттэҕэ. Күөгэлэп Түмэппий арҕаһын Бааһырдан баран ыыппыт бороҥ ата туймуулаах тасхан кэлбитин көрөн Тэрэнтэй уол «Уу, били, баарыын ойбут тайах бу да, бу да курдук тахсан кэлбэт, үчүгэй аҕайдык уолугун үүтүнэн түһэриэм этэ ээ» диэт, иччимсэх көлө сылгыта субу даадаҥнаан кэлбитин сынтараалка саатын туһулуу тутаат ытан пас гыннарда. Биһи киһибит туттубута толооһуттан хайдах буолар баҕайытай диэн халахайдана түстүбүт. Туймуулаах үрдүттэн саанан ыттара үөрүйэх сылгы этин да тартаран көрбөтө. Онтубут паара Тэрэнтэйбит ботуруонун ылан баран биир сиргэ бочугурастар көппүттэригэр хат ииттибит уонна умнан ылбатах. Ити кэннэ өйө бааллан иитиитэ суох саа диэн акаарытыгар сылгыны ыппыт. Хата холхуос сылгытын төлүө суох быатыгар ардах уута уоһунан киириэ диэн таҥнары сүгэн испит саата хаамарыгар уоһунан окко-маска охсуллан доргуйан быыһа холкутаан атан дарабыыната саккыраан хаалбыт. Аҥаардас буораахтаах эрэ ботуруоннаах саа ыгыыта суох буолан пас гынан тыас эрэ таһаарбыт. Сааны сүктүҥ да бэйэ бодотун тардынан солуута суох быһыыламмакка сылдьыллыахтаах. Тыый, иитиилээх да буоллун, иитиитэ да суох буоллун, саанан мээнэ ону-маны таһаайыы диэн төрүт сатаммат быһыы. Абааһы имнэннэҕинэ оһол уола Чаачары сэрэҕэ суоҕунан анаабыллатар диэн былыр-былыргыттан кэпсииллэр. Оннук. Дьөгүөр оччоҕо булка табыл табаламматаҕын ырааттаҕа дии. Хас сыл буолла ырыып тириэскэ балыктаспытын? Уйбаан Барыыһап сэлиэдэйин уунан Даайыскаҕа чэй куттарар. Бу манна Муосталаахха кэлиэхтэриттэн 42 сыл сайыныттан. Эбэ барахсан баай да эбит, хас да сай устата ити айылаах балык хостонор эрээри баччааҥҥа диэри кэлбитин курдук кэлэ турар. Оһох оттуллан дьиэ иһэ итийэн Бороҕон уола халлаан өҥө күөх сачыын ырбаахытын туруору саҕатын үөһээ тимэҕин төлөрүтэр, сүүһүгэр бычыгыраан тахсыбыт көлөһүнүн ньилбэгэр уурунан олорбут сиидэс былаатын ылан сэмээр баттыалаан соттор. Дьиэ иһинээҕи дьон кэпсэллэрэ бииртэн биир сонуҥҥа, кэпсэлгэ иэҕиллэн көһөн иһэр. Араас эҥин-эгэлгэ сэһэни-сэппэни истэн олорор сэргэҕэ астыга сүрдээх. Тыый доҕоор, эбэбит бырыҥааттатынан бар дьонун аһатан абыраата, сиэммитинэн, уһаммытынан төһө да төһө эрэ уһаат буолла, ким ааҕан көрөн билтэ баарай диир Даайыска. Дьэ элбэх буолуо. Окуоскун хамсатын чоҕойун оһох кэннигэр оһох иннигэр сытар хаппыт хардаҕаска тэбээн тоҥсуйан тобугуратар. Кырдьыга да муосталаахха оборуоннай суолталаах ырып-тириэс тэрилтэ балыксыттар биригээдэлэрин тэрийэн муҥхалатыаҕыттан үтүмэн балык тууһаннаҕа. Муосталаах төһө да киэҥ киэлилээх, үгүс хоннохтоох, быттыктаах, дьоһуннаах эбэ буолтун иһин, буолтун иһин күөл аата күөл, Өрүс курдук хас уу түстэҕин, кэллэҕин аайы сүүрүк устун уста сылдьар балыга суоҕа биллэр. Ол эрээри көмүс хатырыктааҕа, быраҥаатта барахсан хас сыл аайы син биир бултаппытын курдук бултата турар. Уутун сөбүлээн аһыгар табыллан хото ыан өҥнүйэн үөскүүр быһыылаах. Муус үрдүнэн муҥха сиэт Иттэҕинэ эмиэ байымнык сиэтэр кэмнэрэ баар буолара. Кыһыҥҥы кылгас күҥҥэ хараҥаҕа ылларан хойутаан хаалан, муҥха ийэтин бобо баайан, чардаакка хоннорон баран нөҥүө сарсыардатыгар салгыы иһэллэрэ. Кыра сырыттахпына, Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ дьонум Сатаҕай эбэ муҥхатыгар ийэни толору собо кэлбитин чардаакка хоннорон туран эспиттэрин кэпсэтэллэрин үһү-тамах курдук өйдөөн хаалбыппын. Хаһан баҕарар өлгөм, балысхан сиэтии туһунан дьон уос номоҕо гынан мэлдьи ахтыһаллар. Сэрии сылларыгар хас да биригээдэнэн тардан Быраҥааттаны баһа да сатаабыттар эбит. Кулуһуннуураптаах симилээҥкилэригэр биһиги олорор ороммут үрдүнэн колхуос суола хаһыакка тахсыбыт муосталаах балыксыттарын улахан ситиһиилэрин туһунан ыстатыйалары ким эрэ кырыйан ылан оҥостон олорон туспа кумааҕыга кичэйэн сыһыарбыта ыйанан тураллар. Киирэ-тахса ыскылааттаан хаста да аахпыт эрээрибин, бу да сырыыга хантайан олорон, сэмээр ботугураан испэр ааҕабын, хаһыат ыстатыйаларын үрдүнэн хайалара эрэ арааһата улахан үөрэхтээх киһи быһыылаах, бэрт тупсаҕай эриэ-дэхси буочарынан ыраастык суруйууну хото баһылаабыт киһитэ тута биллэр, чэриниилэнэн суруйан дьэрэлиппит. 1942 сыл ахсынньы үһүс күнүгэр БСКПБ оройуоннааҕы кэмитиэтин бүрүөтүн үлэһиттэрин депутаттарын оройуоннааҕы сэбиэттэрин ситэриилээх комитетын холбоһуктаах уураахтарынан Саха АССР бочуотун дуоскатыгар 1942 сыл сэтинньи ый балык бултааһыныгар былаанын 200% сыллааҕы былаанын болдьоҕун иннинэ толорбут төрдүс Тоҕус нэһилиэгин Свердлов аатынан колхуос балыгы бултуур биригээдэтин биригэдьиирэ табаарыс Иванов Афанасий Никифоровиһы таһаарарга уураахтаатылар. Колхуос суола хаһыат 1942 сыллааҕы сэтинньи 28 күнүнээҕи 99 нүөмэригэр маннык суруллубут: Свердлов аатынан колхуос балыксыттара А. Иванов биригэдьиирдээх балыксыттар биригээдэлэрэ фронт балыкка сакааһын ситиһиилээхтик толорон иһэллэр. Зарубина уонна Тайфун комбинаттар үлэһиттэригэр туһаайан дьүүллэспиттэрэ. Кинилэр төрдүс квартал устатыгар 112 сыалай 9 килэгирэм оннугар 112 сыалай 41 килэгирэм балыгы бултуурга былааннаналлар. Мастаах учаастагын булт сэбиэдиссэйэ Д. Яковлев. Хаһыат ыстатыйаларын анныгар тураах хаампытын курдук буочардаах киһи бэркэ астынан харандааһынан кумааҕы тэстибэтинэн эрэ күүскэ баттаан бэрт бөдөҥ бэчээтинэй буукубаларынан төрдүс Тоҕус нэһилиэгин Свердлов аатынан колхуоһун балыктыыр биригээдэтин биригэдьиирэ Афанасий Никифорович Иванов 1942 сылга Саха АССР бочуотун дуоскатыгар тахсар чиэскэ тигистэ диэбит. Биһиги эҥээр сир-уот тыатын да булдунан, үгүс элбэх күөллэрин, үрэхтэрин да балыгынан, быйаҥынан баһырхай баай ахан дойду буолаахтаатаҕа. Дэлэҕэ да былыр-былыргыттан үйэттэн үйэҕэ уос номоҕо гынан этиэхтэрэ дуо, хаппыт хахыйаҕы астахха күөх көнньүөс сэбирдэх тэлибирии үүнэр өҥ буордаах сыа Бүлүү, Бүтэй Бүлүү диэн. Кырдьыга да оннук. Айылҕа барахсан маанылаатаҕына хайа да бааһынаҕа бурдук ыстахха, умнас хоҥкуйуор диэри куолас торолуйа туораахтанан ас кутар. Биһиги колхуоспут чилиэнэ Таппаҕаарап Хабырыыл кытта төрөөбүт убайа, мин дьүөгэм Таппаҕаарова Биэрэ абаҕата Ньукулай Сэмиэнэбис Таппаҕаарап 1936 сыллаахха Ыстаалын аатынан колхуоска бэрэссэдээтэллии сылдьан бурдугу үүннэриигэ аан дойду үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүнү ситиһэн турар. Саха сирин саатар Сэбиэскэй Сойуус да үрдүнэн буолбатаҕа, кэпсээтэххэ киһи эрэ сымыйаргыах, итэҕэйиэ суох курдук эрээри бу чахчы кыларыйан турар кырдьык. Ол курдук 1935 сылга нүөл буордаах табыгастаах саҥа сир маһын-отун солоон, чөҥөчөҕүн силиһин түөрэн дэлби тараахтаан боромньулаан сэттэ гектардаах бааһына оҥорбутугар сааһы быһа хаар типтэрбиттэр. Бу сонуоктарыттан ойуччу тутан ордук биир гектардаах 0,98 сири дэлби көрөн-истэн көпсөргөлөөбүттэр, эһиилгитигэр талыы сиэмэ ыспыттар. Күһүнүгэр тиийэн буолалларын биир гектарыттан 46 сэнтиниэр кэриҥэ дьэһимиэни хомуйбуттар. Оттон били ойуччу туппут биир гектары кыайбат 0,98 сирдэриттэн 117 сэнтиниэртэн тахса баһырхай үрдүк үүнүүнү ылбыттар. Биир куолас Сэттэ уонтан тахсаҕа тиийэ туораахтаммыта үһү. Саха сиригэр аҕыс ыйдаах хаар муус дойду кылгас сайыныгар хайдах маннык үүнүү ситиһиллиэй диэн сымыйарҕаан түөрт төгүл араас хамыыһыйа кэлэн сыныйан көрөн-истэн бараннар, үйэҕэ буолбатах үрдүк үүнүүнү бигэргэппиттэр. Бу ситиһии түмүгэр Ньукулай Сэмиэнэбис Таппаҕаарап 1936 сыллаахха Москубаҕа Сэбиэттэр Бүтүн Сойуустааҕы ахсыс сийиэстэригэр дэлэгээтинэн талыллыбыт. СССР Наркомземыгар уонна Владимир Ильич Ленин аатынан тыа хаһаайыстыбатын Бүтүн Сойуустааҕы академиятыгар бурдук үрдүк үүнүүтүн ылары хайдах ситиспитин кэпсээбит. Сталин аатынан холкуос сүүрбэттэн тахса чилиэнэ ыстахаанабыс уонна удаарынньык буолбуттар. Бу туһунан суруйуу дойду үрдүнэн тахсар «Правда» хаһыат уон тохсус, уон иккис 1936 сыл бастакы сирэйигэр Ньукулай Сэмиэнэбис Таппаҕаарап хаартыскалаах бэчээттэммит. Ээ, оччоҕо били Барыыһап Бүөтүр аймаҕа буоллаҕыҥ дии. Барааҥка өрүс уҥуортан кэлбит уол бу эргин колхоз дьонун билбэт, онон сурах хоту эрэ истибитинэн таайан Уйбаан Барыыһаптан ыйытар. Аймахтарабын. Уолаттарын кэннэ оҕолоохтор дуу? Кыыстаахтар Маарыйа диэн. Балтылара бу, суох иккис оҕо. Сэриигэ баран түөр өлбүт биэс ини-бии Барыыһаптары мин үһү-таамах курдук сурахтарын эрэ Молотов колхуостан кэлэ сылдьар киирбит-тахсыбыт дьонтон истэрим. Ийэҕэ, аҕаҕа иэнэ суох иэдээн, аана суох алдьархай диэн ити диэн ити буолан эрдэҕэ биэс оҕоттон илии оттон хаалыы диэн туох эт сүрэҕэ итини тулуйуон сөбүй? Төһөлөөх эрэйинэн тиийиммэт-түгэммэт олоххо олорон, сыры-сыллатааҕы кэриэтэ сии-кырбас оҕолору көрөн-харайан көччөх гынан көтүппүттэрэ буолуой? Онтулара бэрт кылгас кэм иһигэр бары өллөхтөрө. Саатар биирдэрэ тыыннаах ордон, саатар сэймэктэнэн киһи аҥаара буолан даҕаны дойдутугар өтөҕөр эргиллэн кэлэр дьылҕата ыйааҕа суоҕа кими да долгутар, харааһыннарар. Муҥха биригээдэтигэр Молотов колхуоһуттан сылдьар биир да киһи суох, онон ини-бии Барыыһаптар тустарынан аймах бырааттара наллаан сэһэргиирин дьиэ иһинээҕилэр бары кулгаах-харах иччитэ буолан бэркэ болҕойон истэбит. Уйбаан Барыыһап аһаан бүтэн, уоһун-тииһин ытыһын тилэҕинэн соттон баран, дүлүҥ олоппоско олохсуйан олорон, өтөр-өтөр көхсүн этитэн, кэбиһэ-кэбиһэ ээр-сэмээр кэпсиир. Биэс уолун сэриигэ сүтэрбит Барыыһап Бүөтүр Уйбаанабыс дьиэ кэргэнинээн өр сылларга Сохообут күөлүгэр Маарыйа өтөҕө диэҥҥэ олорбуттара. Бүөтүрү кыра сааһыгар аймаҕа киһи Уйбаныап Борокуоппай Өндүрүөбүс хос аата Хоҥсой диэн Барыыһап Ньукулай Саабыстан ылан ииттибит. Оттон уолаттар ийэлэрэ Төрдүс Тоҕус нэһилиэгин илин түөлбэтигэр олохтоох Буолкаптар төрүт өбүгэлэриттэн төрүттээх. Орто Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгин киһитэ Нойукуоп Дьаакып Буолкаптар кыыстарын ылан олорбут, биэс кыыстаммыттар. Ол олордохторуна 1886 сыллааҕы буоспа туруутугар ийэлэрэ уонна биир тоҕустаах кыыстара өлбүт. Дьаакып ол кэннэ биир кыыһын кытта дойдутугар көспүт. Үс кыыс маннааҕы дьонноругар иитиллибиттэриттэн биирдэрин кэлин Бүөтүр кэргэн ылан алта оҕоломмуттар, биэс уол, биир кыыс. Уолаттар улаатан үлэҕэ-хамнаска төһүү күүс буолан көмөлөһөн, сэниэ ыал ахсааныгар киирэн элбэх ынаҕы, сылгыны ииттибиттэрэ, Сохообут, Харыйалаах күөллэри хорон уолба сир оҥостон от оттоон, бурдук ыһан, үүнүү бөҕөнү ылан, ньир-бааччы олохтоохтук тэринэн үчүгэйдик толорон испиттэрэ. Кинилэр сонуоктарыгар бурдук чычырбастык үүммүтүн өйдөөбөппүн, сотору өлүөх, сотору өлүөх курдук үлэлэрэ-хамнастара тахсыыта сүрдээҕэ. Тастарынааҕы ыалларынаан кыттыһан Айбытта күөлүн үс кыра күөллүүн хорон уолба сир оҥорон урут бэрт дуона суох от кэлэр сирин туһаҕа таһаартара. Нөҥүө сылыттан нүөл сирдээх ходуһаҕа оо, от үүнтэ да этэ, убайдарым хайа сэриигэ барыахтарыгар диэри итиннэ кыһынын көһөн тахсан кыстыыллара, сайынын сохообуттарыгар сайылыыллара. 1922 сылга Мастаахха, Балаҕаччыга бандьыыттар дьон олоҕун аймыыр, сэбиэскэй былааһы турар быһылааннарыгар күрээн тиийбит Дагайаарап диэн милииссийэни Барыыһаптар сааһы быһа саһыаран сытыарбыттара. Ол туһунан Дагайаарап милииссийэ Балаҕаччыны эргийэ дьонтон ону-маны туоһулаһа сылдьан Амыыкаан олохтооҕо Эпириэмэп Дьөгүөр Таттарыйа оҕонньорго кэпсээн турар: «Эйигин билэр, эрэнэр киһим буолаҕын, кимиэхэ да этиэ кэпсиэ суоххун билэн быктарабын. Мин Барыыһап Бүөтүрдээххэ Хоҥсоҕой уолун аахха саһан сааһаатым. Бүөтүр уолаттар ону-маны булан аһатан тугу билбиттэрин-көрбүттэрин кэпсээн абыраатылар» диэбит. Маҥнайгы артыаллар тэриллэллэригэр Бүөтүр бастакынан киирбитэ. Ол туһунан кэлин 1933 сыллааҕы кулун тутар ый 30 күнүгэр Кыһыл суол артыал уопсай мунньаҕар бэриллибит артыал ударнига дастабырыанньатын көрөн билбитим. Онтон 1935 сылга Мастаахха бүттүүн холкуостааһын буолбутугар Барыһаптар аймах биир киһи курдук дьиэ кэргэнинэн тутуспутунан бары түмсүү чилиэнэ буолбуттара. Барыта отуттан тахса аһылгыны, уонча ынаҕы холбообуттара. Сорохтор бэйэлэрин лаппа кыанан олорор ыал холкуостааһыны сэҥээрбэтэхтэрэ дииллэр да сымыйа. Ол туоһутунан ити мин аймахтарым буолаллар. Биир эмит маҥнай утаа эрэ этэҥкэстээбиттэр бааллара. Олор да холкуос олоҕо хайдаҕын билэн баран сотору бэйэлэрин бэйэлэринэн тылланан син биир кииртэрэ. Улахан уол ким диэн этэй? Барааҥка быһа түһэн ыйытар. Улахан уол Ньукулааһа. Кини 1903 сыллааҕы төрүөх. Ньукулай үөрэхтээх этэ. 17 сыллаахха Балаҕаччы оскуолатыгар үөрэммитэ. Оскуолаҕа били кыһылларга хабаат тыбытын иһин бандьыыттар кыыллыы сэмэктээн өлөрбүт Георгий Васильев диэн учууталларыгар үөрэммитэ. Мин убайдарым ханна үөрэммиттэрин кэлин дьонтон истэн эрэ биллэҕим. Аҕыйах сыллаахха диэри оҕо-оҕо улаханнык ис-иһигэр киирэн түөргүлэһэн ыйыталаһааччым суох. Ньукулай өссө 1932 сылга Бүлүү куоратыгар бэтэринээрдэр куурустарыгар үөрэммит кэниспиэктэрэ бааллар. Үөрэхтээх буолан Ньукулай хайа сэриигэ барыар диэри Молотов колхуоска уһуоччуттаабыта. 42-гэ улахан хомуур буолбутугар 44 уол сэриигэ тэҥҥэ ыныҥырык туппуттара. Бүлүү куоратыттан бэс ыйын 28 күнүгэр борокуотунан бииргэ барбыттара. Ньукулай элбэхтик суруйбута, олортон сорохторун өйбүттэн да ааҕыахпын сөп. 44-кэ муус устар аҕыһыгар суруйбут «Мин Ленинград таһыгар Баталовка дэриэбинэҕэ баарбын, сэрии бүтэрэ чугаһаата, кэһиигитин ууруҥ, бырааттарбын билбэппин, күннээҕи нуорма килиэппит 400 грамм, олус тымныы, тыаллаах, кыһыннары самыырдыыр» диэн. Иккис уол Ньукулай Чуурааһа, 1906 сыллааҕы төрүөх, миигиттэн лоп курдук 20 сыл аҕа. Кини үөрэҕэ суох, Сэриигэ барыан иннинэ Киргиэлэй эбэ Даарыйа Сүөдэрэбинэ диэн Даарыйа Сүөдэрэбинэ диэн кыыстыын холбоспуттара да саатар оҕо хаалбатах. Даарыйа этэринэн элэтэ биир эрэ суругу туппут. Торуой Ньукулай колхуоска түүлээхчиттээбитэ уонна аҕыйах кэмҥэ биригэдьиирдээбитэ. Кэлэн баран киирэн-тахсан кини обургу булан-талан сүрдээх хотуулаах үлэһит этэ. Ыстахаанабыс булчут аатын ылан Бүлүүгэ сөлүөккэ эҥин киирэ сылдьыбыта. Үһүс уол Өлөксөй кэргэннэммэтэҕэ, колхуоска бултуура, наар от-мас үлэтигэр букунайааччы. Төрүт үөрэммэтэҕэ, баҕар ол да иһин буолуо, киниттэн биир да сурук кэлбэтэҕэ. Саатар дьоҥҥо эҥин этэн суруйтаран чороҥ соҕотох да суругу ыыппатах. Төрдүс уол Дьөгүөр, 1912 сыллааҕы төрүөх. Кини 43-кэ аһайын барбыта. Убайа Өлөксөй курдук үөрэҕэ суох сулумах, колхуоска араас үлэҕэ сылдьыбыта. Дьөгүөртэн эмиэ сурук кэлбэтэҕэ. Бииргэ барбыт дьоно кэпсииллэринэн иһэ ыалдьан Иркутскайга хоспуталга киирэ сылдьыбыт үһү. Кэлин да туох да сурах-садьык биллибэтэҕэ. Арай 44-кэ тохсунньу ыйга өлбүтүн туһунан хара сурук кэлбитэ. Бэһис уол Һэргиэй 1920 сыллааҕы төрүөх, 1940 сылга Мастаах оскуолатын бүтэрбитэ, онтон олорор сиригэр Молотовка улахан дьон оскуолатыгар учууталлаабыта. 43-кэ Эмиэнэп Никита Дайыылабыс кэпсииринэн Ленинград анныгар сэриилэспит, онно отучча саха туспа взвод буолан сылдьыбыттар. Никита Сэмиэнэп биир улахан кыргыыга убайдыы-бырааттыы икки Барыыһап киирэн баран тахсыбатахтара диэн кэпсээбитэ. Һэргиэй 43 сыл алтынньытыгар өлбүт. Никита Данилович диэн хаҕын уолун этэҕин дуо? Ньукулай Тэрэпээ Тэрэпиинэбис биир дойдулааҕын аатын истэн чуолкайдаары ыйытар. Ээ, хаҕын уола, эһиги үчүгдүк билэр киһигит дуо? Окуоскун Уйбаан барыһын саҥатын истэн, Никита уол барахсан барахсаны билбэт буолуохпут баара дуо, 21 сылга Хаҕыҥҥа төрөөбүтэ, 42-тэ бэс ыйыгар чуттуу олорон сэриигэ ыҥырыллыбыта. Ленинград куорат көмүскэлигэр эстиэнийэнэн буолсаны босхолооһуҥҥа кыттыбыта үһү. Хас да уордьаннаах этэ. 43 сыл сайыныгар бэс ыйыгар ыараханнык бааһыран дойдутугар эргиллэн кэлэн баран, нөҥүө сылыгар икки сыллааҕы төлөөхтөөбүтэ. Хата иһин дойдутун буорун булаахтаабыт, диир Дьөгүөр. Барыыһаптар кыыстара Маарыйа кэргэннээх дуу? Солоторуова Даайыска Уйбаантан ыйытар. Оох, Маарыйа 1905 сыллааҕы төрүөх, 40-ун аасса да уһулума сылдьар. Тайтах Ньукулай саҥа таһааран улаханнык өрө тыынар. Биэс оҕоттон биир кэмҥэ илии оттон тыаһы иһиллээбит курдук хаалыы диэн дьэ иэдээн дии. Алдьархай, Тайтах кэргэнэ Балбаара сэмээр сибигинэйэр. Сэрии содула, сэрии. Окуоскун хантайбыт муннун аннын абына табына бытыгын төбөтүн эрийэ тутан мускуйбахтыыр. Уолаттар ийэлэрэ ким диэний? Кэпсэтии тухары эмээхсин аата ааттана ахтылла илигин иһин мин Уйбаантан ыйытабын. Огдооччуйа. Аҕатын түһэҕэр көтөхтөрөн олорбут Мааҥка кыыс чөҥөйдөөх хаптаҕын хаптаҕаһын сиэн бүтэрэн, иһитин туппутунан дьиэтигэр сүүрэр. Тайтах кэргэнэ Балбаара оһоҕостоох, тэскэйбит иһин көтөхпүтүнэн сылдьар хат дьахталлар үгэстэринэн бүөр баттанан баран дээдэҥниир. Араас кэпсэли, сэһэни-сиппэни истэн, ардыгар бэйэбит ол кэпсэлгэ кыттыһан уһуннук олоробут. Ардах эмиэ да сэллиир, эмиэ да күүһүрэн кэлэн күөл уҥуоргуга көстүбэккэ биир кэм тунаарар. Тыал эбэ уутун күөгэлдьитэ дьалкытан аҕала-аҕала таастаах кумах кытылы биллиргэтэ-баллыргата оонньуура ыраахтан иһиллэр. Бүгүн бу айылаах ытылҕан балкыыр күҥҥэ муҥха туһунан киһи саныы да соруммат, сээбэҥнээһин, саараныы да суох. Онон биһиги сылаас дьиэ иһигэр бүтэн, бүгэн наҕылыччы сэһэргээбит. Айылҕа барахсан күнэ-хонуга куруук биир көстүүнэн көөчүктэнэн турбат. Сырылас куйааһы, ардахтаах, тыаллаах-куустаах күннэр күөнтүү анньан кэлэннэр, үлэ кэмин кэтэһиннэрэн хас хонугу аахтараллар, онтон Өр өтөр буолбат силигилии ситэн лаглайбыт бочур тыа хонноҕун быттыгын кытта куурдар куураайы, ичигэс салгыннаах чэмэлкэй күннэр уһуннук сатыылааннар, үлэ-хамнас күөстүү оргуйар, ойута тардыталаабыкка дылы сымнаҕас түү суорҕан лоскуй былыттарынан симэммит, үөнэ-көйүүрэ суох бырдаҕа күлүмэнэ тарҕаммыт, киһи этин-сиинин сайа охсон имэрийэр, өйү-санааны эбии дьэгдьитэр сиккиэр тыаллаах куйаас күн Эбэ үөһүгэр улахан оҥочону эрдэн дэйбэҥнэтэ сылдьар туһугар астыга, үчүгэйэ сүрдээх. Сахабыт сирин кылгас самаан сайына барахсан төһөлөөх элбэх кэрэ, умнуллубат түгэннэри бэлэхтээн ааһара буолуой? Сылдьыбыт сырыыҥ, үлэлээбит үлэҥ араас ураты түгэннэрэ ахта саныыр өлбөөрбөт өйдөбүл буоланнар, эн тус олоҕуҥ сыллар аайы мунньуллубут күндү баайа аатыраннар, үйэлээх сааһын тухары өйгөр-санааҕар хаһан да сүппэттии, умнуллубаттыы иҥэн, сөҥөн хаалаллар. Куйаас сатыылаабыт кэмигэр быыс-арыт көһүннэ да уонна үксүн киэһэ үлэ кэннэ эбэбит дьэп-дьэҥкир курдаттыы көстөн дьэрэлийэ сытар ып-ыраас уутугар астына дуоһуйа сөтүөлээн чомпооттонобут, бэс күөлэ буолан абаҕата чохута ынаҕын тыла суох, ордук ууһуппут Дьөккөн кыыһа Даарыйа Икки илиитин усталыы быраҕа-быраҕа харбаан уумаҥнаан киирэн оол курдук ыраах үөскэ иттэннэри түһэн баран халлааны одуулаан хантайан сытар. Хамсаабакка сытар эрээри хайдах тимирэн хаалбатын мин бэркэ диэн дьиктиргиибин. Даарыйаны көрөн өр таалан турабын. Солото, Солоторуоба Даайыска, кыра уҥуохтаах, хабытайдаммыт хатыҥыр дьахтар, Даарыйа курдук самыытын уҥа-хаҥас эргичиҥнэтэн атахтарын илигирэтэ-илигирэтэ сордоҥнуу устан сундулуйбат эрээри, ыттыы син сатаан харбыыр, икки илиитинэн ууну ытыйан булумахтанан үөскэ соҕус киирэн баран төттөрү тахсар. Отой кыайан харбаабат көппөт киһилэрэ мин. Даарыйалаах Даайыска хайдах да муҥнан аһатаабыттара да төрүт үөрэммэтэҕим. Ол иһин кэлин туһата суох эбит дии санаан саба сапсыйан баран тохтообуттара. Мин муҥутаатаҕына түөһүм тылынан эбэтэр киимминэн дириҥнээх сиргэ сөтүөлүүбүн кыайан көппөт киһиэхэ ол да сэрэхтээх иҥиирин тартаҕына иэдээн. Аны төһө да дьаратын иһин суптураалынан лаананан түһэ турар, бэйэтигэр оборор, туһугар эмиэ дьикти кумахтаах сирдэр бааллар. Күөлбүт кытыла сорох сиринэн үрүҥ өҥнөөх ыллыыр кумахтаах, былыр-былыргыттан ыллыыр ыраас кумахтаах Бүтэй Бүлүү кытыла диэн хоһооҥҥо хоһуйан ырыаҕа ыллаан манныгы этэн эрдэхтэрэ. Ураты дьиктитик лыҥкыныыр, дьүрүһүйэр тыаһы истээри төттөрү-таары хаамыталаһабыт. Мин Муосалаахха кэлэн баран ордук Даарыйаны кытары ыкса билсэн, дьүөгэ оҥоһуннум. Биир дьиэҕэ олорор дьон алтыһарбыт да элбэх. Уонна кини кэргэнэ, оҕото эҥинэ мэлигир сулумах киһи атын дьахталлар курдук улахан түбүгэ-садьыга суох. Онон наар үксүн миигин эрэ кытары һээкэйи баллыгыраһан, кэпсэтэн-ипсэтэн, санаатын үллэстэр, аралдьыйар. Дарья миигиттэн уонча сыл аҕа, хиппит-хоппут, үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар дьахтар. Туһугар эмиэ эрэйи-кыһалҕаны эт эҥээринэн тэлбит, олох араас кытаанах кыһарҕаннарын көрсүбүт киһи. Дьөккөҥҥө колхуос ыскалаатын сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан итэҕэстэнэн бүтүн үс сыл хаайыыга олорбут, ол иннинэ дойдутун киһитин кытта холбоһон ыал буолбуттар да, Дарья кэлиэ сылы кыайбат хаалбытын кэннэ киһитэ атын дьахтарга иирэн ону ойох ылан арахсыбыт. Биир дойдулааҕа Барааҥка кэпсииринэн Дарьяны хайа эрэ Куонарап диэн киһи үҥсэн түбэһиннэрбит үһү. Сэрии кэмигэр суут-сокуон кытаанаҕа, үҥсүү баар буолла да куораттан куорумалаахтар хайаан да тахсан дьыаланы-куолуну үлтү сүргэйэн, тилийэ тиҥсирийэн туох эмэ кыра да дьиэги дуона да суох сыыһаны-халтыны итэҕэһи буллахтарына ону суоту суота солуута суох үлүннэрэн, иэмэ-дьаама суох дарбатан, түбэһиэ да суоҕа түбэһиннэрэллэрэ, хааллыа да суоҕа хаайаллара. Дьахтар киһи хаайыыга түбэһэрэ эр киһи түбэспитинээҕэр ордук ынырык. Чахчы чиргэл, чэгиэн эттээх, хааннаах, бөҕө кытаанах санаалаах эрэ киһи сэрии кэминээҕи хаайыы ыар олоҕун тулуйара. Бэрт элбэхтэр, бэл, эрбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийбиттэр эргиллибэт сирдэрэ этэ. Ол хаайыы диэн ааттанар ынырык дойдулара. Даарыйа кыраҕа долгуйбат олус холку наҕыл майгылаах, ис киирбэх номоҕон дьүһүннээх дьахтар. Ол эрээри дьүһүнүгэр холооно суох түргэн-тарҕан туттуулаах, ылсыбытын ыһыктыбат туруу үлэһит. Чуумпуга чэмэлкэй күн кырдал үөһэ сүүрэн тахсан баран аллараа көрдөххө күөл анна бэрт ыраахха диэри субу ытыска уурбуттуу курдат көстөн дьэрэлийэ сытар буолар. Алыһардар бүргэс сүргүөхтээх уорҕалара харааран дьэрэкээн ойуулаах былааты тэлимнэппиттии эмискэ-эмискэ уҥа-хаҥас халыҥныыллар, тэлбиҥнэһэллэр. Борохойдор ньамах балыга харсын, сырсан кумаҕы үргэс гыннара-гыннара сулгучуһаллар, биирдиилээн күтүр улахан сордоҥнор уу анныгар тимирбит сүл дүлүҥнүү хамсаабакка уһуннук таалан тура-тура ээр-сэмээр кытылы кыйа мөдөөннүк усталлар, кыһыл харахтар көмүс хатырыктара күн уотугар күлүмүрдүү оонньоон халыҥ халҕаһанан үөс диэкиттэн бэрт эрчимнээхтик кытылга анньан тахса-тахса төттөрү чүөмпэлэригэр талаһаллар. Ол аайы хоптолоор, хоҥор Бас кыптыый тыыраахылар саҥалара эбии хойдон айманаллар, арай тоҕо эрэ бырыҥаатталар бааллара биллибэт, им-дьим. Эр дьоммут бары сөтүөһүттэр, түөрэ харбыыллар, бэл нэнэйбит истээх Окуоскун уу үрдүгэр тиэрэ түһэн баран көбөн нанайа сытар: «Көр-көр, Даарыйа, Ньукулайы диибин, Онуоха Даарыйа ээ, ити киһи баҕас иһин салгына да элбэҕэ бэрт буолан дагдайар ини диир. Кыра кыыс Мааҥка биһикки күлсэн бычыгыраһабыт. Барааҥка уу анныгар умсан баран тыынын тутан хайаларынааҕар да уһуннук тимирэр, ардыгар наһаа уһаан хаалан дьиксиннэрэ куттаталыыр эҥин. Уол оннук умса сылдьан тайах муоһа хоппо да, тимир солуур да, бэл биирдэ анньыы тимирин кытта түбэһэ түһэн булан ылан ороон таһаарбыта. Хаһан хайалара мүччү туттан түһэрбит анньыыта буолуой диэн таайа сатаан бөҕөтө саха ууһа охсубут үс бүүрүктээх суптугур анньыыны илииттэн илиигэ бэрсэн көрө-көрө, былыргылар оҕус дуу, ат дуу миинэн кэлэн ойбон алларан эбэни тургутан муҥхалыы сылдьан алҕас төлө тутан түһэрдилэр ини диэн сабаҕалаабыппыт. Анньыыны Кулуһуннуурап Дьөгүөр игиинэн аалан көрөн баран, «Бэйи, мантыҥ мээнэ мөлтөх игии сыстыбат бэрт тимирдээх эбит, кэбис, сыыска сыппат тэрил доҕор» диэн сэп гынаары хараммыта. Ууттан хостоммут, киһи мүччү туппут тимир тэрилин төттөрү оннугар быраҕар уһуктааҕы эбэҕэ түһэрэр улахан аньыы. Итэҕэл быһыытынан, төбөлөөҕү мүччү тутан күөл иччитин дэҥниэххэ сөп. Онон хаһан баҕарар сэрэнэн-сэрбэнэн сэби-сэбиргэли көрөн-истэн, чөкөтүк туттан сылдьыллыахтаах. Сиэр-туом булгуччу тутуһуллуохтаах. Кырдьаҕастар бэл ытык аһы үргүүрү, кутун кулугун кутун кулутун тоҕо туураҕын диэн улаханнык аньыыргыыллар. Муҥхаҕа ардыгар туга биллибэт кыыл-сүөл уҥуоҕун былыргы үйэтээҕи кырамталара кэлэллэр. Ол туох-туох хаһааҥҥы харамайдар дьардьамаларын сороҕото буолан айбыт таҥара бэйэтэ эрэ билэн эрдэҕэ. Урут ааспыт сылларга муҥхалаабыт дьон хайа эрэ кыыл уҥуоҕун булбуттарын мандаарынай дьиэ аанын чарапчытыгар кыбытан кэбиспиттэрэ саһарамтыйан турар. Тайтах Ньукулай ону ылан көрөн баран, бу үүт-үкчү оҕус саннын хаптаҕайа диэбитигэр Окуоскун олус улахана бэрт, ама итиччэ бөдөҥ оҕус үөскүү сырыттаҕай диэн отой итэҕэйбэтэҕэ. Тайтах биир күн Айдаҥҥа бара сылдьан борооску саннын хаптаҕайын аҕалан били булумньу уҥуохха тэҥнээн көрбүтэ, бары дьиктиргиэхпит, сөҕүөхпүт иһин олус атылыы буолан биэрбиттэрэ. Үөрэхтээх дьон кэпсииллэринэн былыыр-былыр этэргэ дылы үс саха үөдүйэ, түөрт саха төрүү илигинэ сир үрдүгэр икки атахтаах, туора харахтаах төрөөн-ууһаан тэнийиэн иннинэ сүүнэ улахан араас аарыма харамайдар үөскүү сылдьыбыттара эбитэ үһү. Мин ити булумньу оҕус саннын хаптаҕайыгар сөп түбэһэр эттээх-сииннээх оҕуһу харахпар оҥорон көрөн баран наһаа сөхпүтүм, ама ити кырдьык дуо дии санаабытым. Ама бу биһиги муоста муосталаахпытыгар, төһө да быдан былыргы дьыллар улаҕаларыгар урукку ураты кэмнэр уорҕаларыгар буолбутун иһин, итиччэ айылаах киһи эрэ итэҕэйиэ суоҕун курдук сөҕүмэр улахан кыыллар төрөөн-ууһаан хаамса сылдьыбыттара буолуо дуо? Олус да дьикти. Ол айылаах түҥ былыргыны ким барытын силигин ситэри сыныйан билиэ баарай, таайыллыбат таабырын кэриэтэ киһи аймаҕы дириҥ толкуйга ураты уустук олоҕу тилийэ эргитэн өйдүү сатааһыҥҥа мэлдьи төбөнү сыстара сылдьыахтара турдаҕа. Урут өрдөөҕүтэ Бааҕынай Баһылай диэн киһи муосталаахтан сыыр сиҥнэн ырбаччы хайдыбыт сириттэн сэлии муоһа, дьиҥинэн аһыыта буоллаҕа, Ону биһиги эргин тоҕо эрэ наар муоһа дииллэр. Быга сытарын түбэһэ көрөн эрбээн ылан, оҕус сыарҕатыгар тиэйэн Бүлүү куоратыгар киллэрбитэ үһү диэн кэпсииллэр. Кэлин хас да сыл буолан баран хайа эрэ бэһиэччиги кытары уу оҕуһун иккис муоһун хаһан таһааран, эрбээн ылаары анаан-минээн оҥостон кэлбиттэрэ. Сылын аайы көөрөттө турар хайа киһи күрдьэҕинэн дэбигис хаһан таһаарбатын курдук бэрт киэҥ сиринэн тайаан сиҥнэн хаалан төттөрү төннүбүттэрэ үһү. Хойут ким да ити уу оҕуһун сураһан истэн көрдүү, хаһа сатаабыта биллибэт, соҕуруу сэлии муоһун ботуччу ыһынаҕа атыылаһалларын туһунан кэпсииллэр. Өссө мин дьүөгэм Мааппа нууччалар хайа эрэ киин куораттарыгар былыргы үйэтээҕи үөскүү сылдьыбыт билигин сир үрдүттэн симэлийбит харамайдар уҥуохтара биһиги дойдубут араас муннуктарыгар көстүбүттэрин булуллубуттарын мунньан дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруораллар диэн сырдатан турар. Муосталаах эбэҕэ түҥ былыр туох буолан өлбүтэ биллибэт сэриигэ ийэ айылҕа барахсан хас эмэ тыһыынчанан сыллар арыаллаһан ааспыттарын кэннэ билиҥҥи биһиги олохпутун уустуктук уларыйбыт сирбитин-уоппутун дьэ өндөйөн көр эрэ диэбиттии халыҥ суорҕанын аргыый арыйан сэмээр сэгэтэн сүдү кыылга көрдөрөн баран хат уһун кэмҥэ бүрүйэн кэбиспитэ эмиэ да олус дьикти. Ол айылаах санаатахха киһи санаата кыайан тиийбэт уһун кэм устата сыппыт уу оҕуһа чыпчылҕан түгэни сир үрдүгэр быган ылбыта да суола-ииһэ суох хаалбатах. Икки атахтаах обургу сиир-аһыыр туһуттан кэмнээн көрдөххө кэм кэлэҕэйдиир кэмин устата илдьи сыппыт аҥаар аһыытын туура сотон мэлитэн кэбистэҕэ. Мин испэр билигин ол сүдү кыыл аттыбар отой чугас муосталаах эбэ хайа эрэ хонноҕор быттыгар хам тоҥон сыттаҕа дии санаатахпына дьикти иэйии саба кууһар. Айдантан Свердлов колхуоһуттан алта көс курдук ыраах сытар хомоҕой тыллаах хоһоонугар хоһуйуллубут ылбаҕай тыллаах ырыатыгар ылламмыт улуу түҥ өрүс эбэ кытылыттан сурах-садьык курдук иһиттэххэ сэлии аһыытын мэлдьи булаллар. Саха уустара сэлии муоһун хайытан сорохтор өссө араастаан дьэрэкээн оһуордаан оҥорбут тараахтара ыал аайы көстүбэт мааны тэрил быһыытынан туттуллаллар. Муосталаах эбэ соҕуруулата илин өттө бэрт ыраахха диэри тайаан бардар бара турар түөр этэ аҥаат-муҥаат тукулаан дойду маһа-ото намыһах сэдэх убаҕас онон-манан биирдиилээн бэстэр үүнэн тураллара көстөр. Тукулаан түөр этэ чыыкыр кумах туһугар эмиэ айылҕа биир дьикти көстүүтэ. Арыы-арыы үксэ киһи үрдүгүн эрэ куотар хоп-хойуу дьанда мастаах сир ыраах дьирбииринэн көстөр саҕахтарыгар сиэттэр сиэтэн илдьэ бара туруох айылаах абылыыр күүстээх. Тыал таҥалайдаан лоппоруттубут кумах булгунньахтарга сүүрэн тахсан көрдөххүнэ, эргиччи эйигин бэйэлэригэр ыҥырар, угуйар атын томтордор үллэйэллэр. Атырдьах ыйын ортото, кыырпах да былыта суох биир куйаас күн күөлбүт илин эҥээригэр кэлэн тартыбыт, күнүскү чэйгэ диэри муҥхабытын үстэ түһэрэн ылан баһаан быраҥааттан хостоотубут, оҥочобут балык кутар хайыҥын иһэ көмүс хатырыктааҕынан туолан күн уотугар килэбэчийэ күлүмүрдүү дьалкыҥныыр. Хас да дьоһуннаах сордону бидиличчи көтөҕөн ылан быраҥаатта быыһыгар бырахпыппыт мөхсө сүгүллэхтэнэллэр иэмэ-дьаама суох кыһыл хараҕа кытары хаахынай кэлбитин төттөрү сүөкээн кэбистибит. Мин испэр оо буойалаах уйгу-быйаҥ өлгөм балык сэрии бастакы сылларынааҕы аас-туор кэм да саҕана баар буолбатаҕа дии саныыбын. Оччолорго кыһыл харахтааҕар буолуох сүөһү үөл тириитэ даҕаны ыстал гынарга баҕалаах күннэрэ-хонуктара кэлэн аастахтара. Икки солуурга уу баһан дьалкытан таһааран хаппыт дьандам маһын тоһуталаан үлтү тэпсэн бачыгыратан аҕалан кулуһун отуннубут. Оҥочо баһыгар кыбытан аҕалбыт чөрү-чөкөччү хам кэргиллэ сылдьар үтэһэлэри ылан быраҥаатта быраҥаатта хатырыктаан үөллүбүт. Хайа Даайыска, үөл дьандабытыгар тахса сылдьыбыппыт, сылдьыбаппыт дуо эриэхэ бустаҕа дии, Даарыйа быраҥаатта үөлэ олорон Даайыстан ыйытар. Буһан буо билигин кырдьык да баран кэлиэххэ ээ, Даайыска кэргэнин диэки ыйыппыттыы көрөр, күүстээх уот төлөнүн суоһуттан сирэйин куоттара-куоттара үтэһэлээх балыктары эргичиҥнэтэ олорбут биригэдьиирбит Дьөгүөр барыҥ-барыҥ диир. Чаайы балыгы биһиги бэйэбит да көрүөхпүт. Окуоскун биригэдьиир саҥатыгар кыттыһан эгэ-дьэгэ буолар. Дьанда эриэхэтин тоҥообут, амсайбыт дьоммут. Солотуруоба Даайыска уонна манна урут муҥхаҕа сылдьыбыт Хаалаан Кэтириин эрэ уонна аҕалар Дьанда эриэхэтэ диэни көрө да, амсайа да иликпит. Оҕо дьон барааҥка биһикки инникилээн сүүрүүнэн түһүнэбит, кырылас кумах устун атах сыгынньах чырбайа көтүү, иннибэр марайан иһэр уолу ойоҕолуу көтөн куотаары гыммыппар «Аана, тоҕо өрөй бу, ситтэ буот дуо?» дии-дии барааҥка муҥунан түөһүөлүүр. Үрүт үөскэ үүнэн баран тоҕо эбитэ буоллар аата уругураан утугуран хачыгыраччы хаппыт дьанта күөл кытылын эргиччи барбытын биһиги обургулар эдэр дьон ис-испититтэн эппит-сииммит кыдьыгыран үрдүнэн-аннынан бурдук өтүөккэлээн ыстаҥалаһан ууннаҥнатан ааһан баран кумах үрдэл үөһэ эрэ өрө тибигирэйэн таҕыстыбыт. Дьэ эбэтээ, иннибитигэр уҥуоргута-маҥааргыта биллибэт тукулаан сир арылла түспэт дуо? Кыһыннары хагдарыйбат күөх көнньүөс көп-хойуу лоһуор мутукчалаах дьанда бөлкөй-бөлкөй силигилии үүнэн ситэн аҕай турар эбит. Ол курдук күөх халлаан халыйан тиийэн ыпсар саҕаҕар үүммүт дьанда тыат ырааҕа бэрдиттэн мэктиэтигэр дьэргэлгэнэн симэлийэ-симэлийэ дьирбиилэнэн көстөргө дылы тыал ытыйан таҥалайдыы кырдьыылаабыт ыллыыр кумахтаах үрдэл саалыгар туран иннибитигэр арыллыбыт ити айылаах үтүөкэн көстүүнү ытыспытын сүүспүтүгэр даҕайан чарапчылана-чарапчылана сөҕө астына одуулаһабыт. Уу, тоҕо үчүгэйэй, айылҕа сүрэҕи сүүдүтэ абылыыр кэрэ көстүүттэн олус астынан биир кэм мичээрдиибин. Барааҥка икки илиитин өрө даллатан харахтарын симэн утары үрэр сөрүүн тыалга үрдэрэн атахтарын төбөтүгэр дэгэс гына-гына уйуһуйбут соноҕостуу биир сиргэ тэпсэҥэлиир. Күөх бочур мутукчаһытынан тунуйбут сөлөгөй салгыны өрө эгдэс гына-гына эппэйэ-эппэйэ өрүһүспүттүү, көбдөҕүн муҥунан үрүт үөһэ эҕирийэр, онтон сыыр аннын диэки икки атахтарын холбуу тутан куобахтаан кыралдьытар уонна ойдом тахсан үүммүт арыы дьанда диэки тилэҕэ харааран тэбэ турар. Төбөбүн күн уотуттан хаххаланан бастыҥалыы баана сылдьыбыт маҥан сиидэс былааппын устан өрө уунан тыалга тэлибирэтэн хайыы-хахха оол курдук ыраата охсон баран миэхэ далбааты нарволга хардарабын. Дарьялаах кумах сыыр чабырҕайыгар үрдүгэр ыттан бу тиийэн кэлэллэр. Хайа ол уол туох ааттаах ыраатта ити арыыга да барбатах киһи чугастан эриэхэни хомуйар ини Даайыска ыраах арыы тыаҕа киирэн мэлис гынан хаалбыт барааҥканы кумахтан тэйбит күн уотуттан саатан сабыччы көрө-көрө бэгэччигин сүүһүгэр сыһыары тута-тута мөҕүттүбүтэ буолар. Эдэр оҕо киһи тэбэнэтирэн эрдэҕэй, ол тоҕо да кэрэтэй хотуйдар, киһи хараҕын далын таһынан бардар бара турар айылҕа биир дьикти көстүүтэ диэн бу буоллаҕа. Даарыйа ыраах-тараах тунаҕыран көстөр саҕаҕы иилии-саҕалыы эргиччи одуулаһар. Чэ туруохпут дуо, барыаххайын. Хаалаан кэтириин, чугас хойутук будьуруйа үүммүт дьанда диэки хабытайданар. Эриэхэ үүнэр маһа киһини лаппа куотар бэс курдук хойуу кылыы мутукчалаах умнастара хаптаҕас угунуу биир сиртэн өрө үүнэн адаарыйан тахсаллар эбит. Дьандаҕыт диэн дьэ бу, Даайыс хойуу мутукчалаах умнаһы бүк тардан туорааҕын эрийэ тутан тууран ылар уонна хайыатын хастаан сиэмэтин хоҥнорон тииһинэн хаҕын лыс гыннаран аһын көрдөрөр. Эриэхэ хас сыл аайы астанар эрээри, өнөрдөөн үүнүүтэ икки-үс сылга биирдэ эрэ. Быйыл бу аата үүммүт сайына. Ҥыы, сыа амтанна, эчи минньигэһиин диир. Өссө хас да аһы бэрт үөрүйэхтик лыһыргатан, тииһинэн илдьиритэ-илдьиритэ амтаһыйан ньамырҕатан. Былырыын ханнык эмэ үүммүт этэ, быйыл кырдьык сүрдээҕин астаммыт, Кэтириин уруккуттан тонуу үөрүйэх киһи бөдөҥ туораахтары бэрт имигэстик эрийэ тута-тута быһыта тардыталаан тардырҕатар. Мин Даайысканы үтүктэн биир болтойбун туорааҕы быһа тардан ылан аһын ыраастаан ытыспар мунньан баран айахпар утааран ыстаан ыллаҥнатан амтаһыйан көттүм кырдьыга да сыа амтаннаах эбит. Ити иһин сорох дьон сыалаах мас диэн ааттаан эрдэхтэрэ. Бөлкөй-бөлкөй хойутук үүммүт сыалаах мас туорааҕын көрүөх бэтэрээ өттүгэр былааппытыгар баһаан тооноотубут. Биһиги да кэннэ ойуур баайыттан тииһинээччи элбэх, Эһэм эппэрдээн суола дэлэй, кини киһи эмиэ умнаһы тоһуппакка аҥардастыы туорааҕын эрэ ылгыыр эбит. Ойуурдааҕы суолун-ииһин куруук көрөр буолан үөрэнэн да хааллыбыт дьандаҕа оҥоло тураахтар, тэлиэс былаас көтөллөр уонна букатын тыаһа-ууһа суох сыбдыйа туйаарар эриэхэһит чыычаахтар бааллар. Солоторова Даайыска дьанда туһунан кэпсиирин сүрдээҕин сэргээн иһиттим. Сыалаах маһы өссө Саһар мас диэн ааттыыллар үһү. Ол туохтан сылтаан оннук ааттаммыта бэйэтэ эмиэ туспа дьиктилээх. Хаптаҕас уон курдук биир сиртэн өрө үүнэн тахсыбыт мас ый муоһа кылааннанар улахан тымныылар түстэхтэринэ аҥардастыы кэдэччи тардан токуруйан хаалар ураты айылгылаах эттээх умнастаах үһү. Аны үллүк хаар хагдарыйбат көпсөркөй мутукча сыстан көмнөҕүрдэн баттаата да, били бэйэтэ да хаптаччы хоҥкуйа сыспыт умнас отой да сиргэ хам сыстан сүтэн симэлийэн хаалар эбит. Уһун кыһыны быһа түспүт халыҥ хаар, күүстээх тыал тибилгэнэ сааһыгар тиийэн дьанданы букатын көстүбэт оҥорон ама манна сайынын киһини куотар үрдүктээх хара тыа үүнэн турбута буолуо дуо диэн билбэт киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Үрүҥ урсунун мэлдьэһэн кэбиһэр эбит. Дьэ, туһугар эмиэ да дьикти, айылҕа араастаан эҥинэ гэлгэлэн айарын-тутарын киһи сөҕөр эрэ. Сыалаах мас кыһыннары күөх мутукчатын оргутан иһэн сынгааны эмтииллэрин туһунан эбээ эмээхсин кэпсээбитин төһө тэһэ санаан кэлэбин. Тукулаан кумаҕар дьанда тыа тэллэҕэр олус улахан кымырдаҕас оргуллара кэккэлэспиттэр. Сорох оргуллар киһини киининэн үрдүктэр. Онно-манна өйдөөн көрдөххө кымырдаҕастар бэйэ-бэйэлэрин батыаккалаһан баран хара ситиини тарпыт курдук айаннаан, сорохтор сымыыттарын туора ытыран көһөн ахан иһэр буолаллар. Кинилэр эмиэ туһугар бэйэлэрин айылгыларынан сүпсүгүрэн эрдэхтэрэ. Хас да сиргэ бөлүүн эһэ кэлэн үлтү сүргэйтэлээбит оргуллара ыһыллыбыттар. Кумахха баппаҕай суола бадараан курдук. Ийэ эһэ аһыҥастарын батыһыннаран мэлдьи сыбыытыыр сир ыыр оҥостубута тута биллэр. Үлүһүйэн ахан туораах бөдөҥүн талан тоҥуу сылдьыбыт дьон биһиги барааҥка уол кырдьаҕас сылдьар бу диэки иһэр диэн ыһыытыы-ыһыытыы сүүрэн тэбигирэйэн кэлэн отуутугар ааспыт саҥатын истэн дьэ өйдөнөн үлэбитин-хамнаспытын санаан былааттаах эриэхэлэрбитин ылан бэйэ-бэйэбитин ыҥырыстыбыт дьанта хойуута бэрт буолан ити бу да турар киһи көстүбэт. Даайыска хайа диэки сылдьар Дарья миигиттэн ыйытар билбэтим. Оттон Кэтириин М ханныбын ыгдах гынарабын тула-мала көрүөлэним. Даайыс! Дарья хаһыытыыр. Киһи хардарар саҥатын кэтэһэн чөрбөтөн турдахпына бэрт чугаһына чугас атын киһи саҥата өөх диэн көөҕүнүү. Хайа хотуй тугуй ити? Дарья сэмээр сибигинэйэр. Мин өй булан хардарыам ыккардыгар арай эһэ ырдьыгынаабыт сирин диэки хаалаан Кэтириин бөҕө холку саҥата иһиллэр. Кырдьаҕас сонунуҥ манна кирийэн дьон сүрэҕин ырбаахытын хайытаары олороҕун дуо? Тыый хотуй, хаалааммыт доҕойун ойуурдааҕылыын эрэ атах тэпсэн олорон ыаһахтаһара хаалбыт дии Дарья хараҕын үүтэ чөнөрүйэн миигин супту көрөн одуулуур. Эс, Кэтириин, эһэ суолун да көрдөҕүнэ куттанар киһи, итиччэ наҕыллык кэпсэппэтэ ини. Саҥаны-иҥэни истээри эмиэ чөрбөһөн турабыт. Кэтириин этэр, хайа тугу көрдүн иһиттиҥ? Онуоха били ынырыктык кырдьыгынаан биһигини куттаабыт эһэбит букатын да киһилии саҥарар: «Һоох, арай ынтах күөл тумуһаҕар харыйалаах бэс ойуур анныгар сор сугун үүммүт, биир кэм күөх былааты тэниччи тардан кэбиспит курдук, иһим аһыйыар, тииһим кыйыар диэри сиэтим. Онно баран сугуннуохха баар эбит дии» диир хаалаан. Куйабыыннаах киһи солууру сонно толорууһу. Тыатааҕыбыт куйабыыннаныан баҕарар дуу, Дарья эмискэ күлэн тэһэ барар. Барааҥка уол куота көтөн, отуу диэки сүүрбүтэ буолан баран эргиэ тутан кэлэн эһэлии ырдьыгынаан биһигини куттаары дьандаҕа хаспыт. Дьээбэ киһи дэлэ буолуо дуо, айаҕар сиэбитин таһынан бэйэтин этэринии күөмэйин быһа баанан туран биһиэхэ кэһиитин былаатыгар күп-күөх сугуну итигэстээн аҕалбытын бэрсэн кутаталаабыт буруйун боруостаан күндүлүүр. Дьанда туорааҕын сорох халааппытыгар, сорох былааппытыгар кутан ботуччу тутан тиэтэйэ-саарайа отуубутугар хаамсабыт. Балыксыттарга муҥхаҕа кэтэрбитигэр анал таҥас, балык салыҥа биһиллибэтин диэн халыҥ халаат биэрбиттэрин ким кэтэр-кэтэр, ким кэппэт-кэппэт. Сорох халаат хас да сылы быһа лаҕай буолан элбэхтик сууллан өҥө да бараммыта бэрт, сыа-арыы саллан сырдьыгыныы сылдьар үөлбүт эмис бырыҥааттаны кытары хойуутук барбыт маҥхааһай чэйин астына иһэн омурҕанныыбыт. Туораахпыт аһын хаҕын лыс-лыс лыһыргатан дьандабыт уйгутунан тииһинэбит. Мааһыҥка кыыс «Илин эҥээр бардаххытына миэхэ эриэхэтэ тоҥоон аҕалаарыҥ» диэбитин санаан бөдөҥ туорааҕы талан анаан ирээттээн халаакка суулаан оҥочо тумсугар чөкө ууран кэбиһэбин. Сотору күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ аһаан бүтэн Муҥхабытын түһэрээри оҥочобутун үөс диэки эрчимнээхтик эрдэн күөгэҥнэппитинэн барабыт. Дөрүн-дөрүн күүһүрэн кэлэр сиккиэр тыал хатайдаан аҕалбыт эрэһэ долгуннара суола суох сур миҥэбит күөнүгэр охсуллан лиһиргииллэр, лаһыргыыллар. Балаҕаччыттан, Айдаҥтан дьон өрүү кэлэн бараллар, сорохтор хонон-өрөөн муҥха тардыһаллар. Калинин колхуостан эдэр кэргэнниилэр сири-дойдуну көрө диэн ааттаан кэлэн хонон бардылар. Эр киһи Баһылай Дуоктарап Халбаакыттан төрүттээх, кэргэнэ Сөдүөрэ Испирдиэнэбинэ Хаҕын сириттэн силистээх-мутуктаах, ис киирбэх бэрт номоҕон дьүһүннээх учуутал кыыс. Тайтах Ньукулай кыыһа Мааҥка быйыл күһүн оскуолаҕа киириэхтээх киһи маҥнай утаа учуутал кэллэ диэбиттэригэр Сөдүөрэ Испирдиэнэбэдэттэн толлон ыраахтан чуҥнаабыта. Онтон сотору учуутал кыыс бэйэтэ ыҥыран ылан аатын сааһын эҥинин ыйытан бэрт түргэнник бодоруһан, киэһээнэн дьоммут отой да доҕордоһо охсубуттара. Сөдүөрэ Испирдиэнэбинэ бараары турдаҕына Мааһыҥка миигин аны күһүн оскуолаҕа ылаар диэн үлэһэн хаалла. Биир сарсыарда тоҕо эрэ уум көтөн, бэрт эрдэ туран таска тахсыбытым, халлаан бэҕэһээҥҥиттэн курдук биир да кыырпах былыта суох чэмэлийэн, күп-күөҕүнэн сандааран ахан турар. Күн уота муосталаах эбэ хаба ортотугар күүһүн-уоҕун ылбыт кутаалаах уоттуу күлүмүрдээн, хараҕы саатырдан сып-сырдыгынан чаҕылыйа оонньуур. Сиппит бочур тыа сөлөгөй сүмэтинэн тупсубут сөрүүн салгыны көбдөҕүм муҥунан өрүтэ тыынан тыыллаҥнаан баран сотторбун санныбар иилэ быраҕан атах сыгынньах кытылга тибигирэйэн киирэн сотом ортотугар диэри мөлүүн ууга туран дэлби сууннум. Ол кэннэ кытылы кыйа төттөрү-таары сүүрэкэлээтим. Дьэп-дьэҥкир ыбыраас уу таас кыырпаҕыныы сандаара ыһыллар. Балык ыамалара миигиттэн үргэн, солко былааты тирэмнэппиттии уҥа-хас тэлбиҥнэһэллэр. Дьара ууга таалан турбут борохойдор, сордоҥнор сараадыйбыт сүргүөхтээх уорҕаларын эрийэ тутан өрөҕөлөрүнүү өрөҕөлөрүнэн ууну ытыйан бүллүгүр гыннараат мөдөөннүк үөс диэки дьулуһаллар. Тыымпы күөлтэн бүччүмнээн аһыы киирбит икки таллан куоҕас кытылы кыйа киһи сүүрэкэлиирин көрөн тэһииркээтэҕим аатыран хахаарыспыттарыгар биирдэ эрэ түбэһэ көрдүм. Көтөрдөр маҥнай мин, онтон эн дэһиспиттии хардары-таары умсаахтыыллар. Биирэ умустаҕына, атына моонньун күөкэтэн тыас иһиллэммиттии эргичиҥнии олорор, өрөтөр буолбат. Умсубут куоҕас күөрэйэн уу үрдүгэр өрө дас гына түстэ да, аны доҕоро умсан чолуп гынан хаалар. Туус маҥан хоптолор күөл тумуһаҕар тааска кэчигирэһэн олороннор, кинилэр эмиэ саҥа утуйан турбут киһи сарсыарда суунарын-тараанарын кэриэтэ, кынаттарын өрө даллата-даллата хопсоҕор тумустарынан түүлэрин өҥнөрүн оҥостоллор. Тэйиччи эбэ булуҥун уҥуор Дьөгүөр ыта хагдарсымаан суол-иис көрдөнөн тиҥсиринэ сылдьара көстөр. Сэмээр дьиэбэр сыбдыйан киирэн орон анныттан ынах этэрбэстэрбин ылан атахтарбар эр-биир анньыгытталаан баран кыра ыаҕайа ылан тахсан сыыр үөһэ ыттан өҥсөөччүлүүр суол устун сүүрдүм. Биэрэстэ курдук барбыт кэннэ айан суолуттан туоруур ыллык оҕото кэлэр, ону булбаттахха чугас хойуу тыа иһигэр Кэникээн диэн көлүйэ баар. Өлөксөй Хондокуоп онно атыгар оттонор. Көлүйэни эргийэ сугун хойуутук үүнэрин истэн ол уйгуттан-быйаҥтан тииһинээри тиэтэйэ-саарайа хаамабын. Үөс суолтан туораан эрийэ-буруйа субуллар ыллыгы батан истэхпинэ кэннибэр ыт саҥата ньаҕырҕаабытыгар эргиллэ түспүтүм Өлөксөй ытын оҕото Лаайка тылын былас түһэрэн бу мэҥийэн иһэр эбит. Мааһыҥка биһикки ыт оҕотун ситэ кыана илик кыра киһи диэммит мэлдьи борсоон туспа аһата сатыыбыт, сэмээр кистээн ким да көрбөтүгэр үрүҥ балыктан кытта бэрсэн хатаҕалыыбыт. Ол иһин Лаайка биһигини көрдөр эрэ эккэлээн үрүҥ хоболоох кутуругунан биир кэм эйэҥэлээн өрө көтө көтө тэйиэккэлиир. Мааһыҥка ыт оҕотун кытта оонньуурун олус сөбүлүүрэ. Балык ыаматын лаайка үрдүгэр эргиттэҕинэ биирдэһэ кэлин атахтарыгар тура-тура ыстаҥалыыр биир сиргэ кулахаччыйан үҥкүүлүүр. Ыппыт оҕото онтон үөрэнэн балыга да суох үҥкүүлээ диэн баран илиигин өрө даллах гыннарыаҥ кэрэх, икки кэлин атахтарыгар туран тула холоруктаан эргичийбитинэн барар. Мөп-мөкүнүк ыт оҕото атын аҕай тэйиэккэлээн араастаан бэдьиҥэлиирин бэл улахан дьон муҥхаһыттар тула туран көрөн саатыыллар. Лаайка арааһата хагдарысмааны батыһан ханна эрэ барса сылдьан баран улахан ыт сырыытын сиппэккэ отуутугар төннөн кэлэн иһэн мин сыппын ылан хайбыт быһыылаах. Тула көтө сылдьан ньаҕыргыы-ньаҕыргыы эккэлиир бөп-бөкүнүк тэскэйбит истээх түөрт харахтаах ыт оҕотун мыры-мылтаҕар сирэйин киһи аһыныах курдук ып-ыраас харахтара үөннээҕинэн кылахаччыйан дьэргэлдьиһэн сүрдээхтэр. Биһигиттэн соһуйан уо суол кытыытыгар олорбут моҕотой чыбыгырыы-чыбыгырыы кутуругун өрө хоротон баран сүүрбүтүгэр Лаайка бултастаан булан эриллэҕэс кутуругун сиһигэр сыһыаран эмэһэтин үүтэ оҥойо көтүү. Сүгүн саһан киһиэхэ киһиэхэ таба туттаран таптаппат даҕаны. Түүн сиик мэнээк түспүт, сиибиктэ быыһынан хаамтахха силбигэ сүрдээх, онно-манна арыы-сыа ньалҕарыспыт сэлээппэлээх тэллэйдэр хойуутук үүнэн тураллар. Ааһан иһэн туура тэбэн көрдөххө сорохторо үөннэммиттэр. Көөнньүбүккэ дылы дыргыл сыттаах сиһик тыалаах сиһинэн кэлэн кыра ырааһыйаҕа киирдим, күн уота хото көрөр сирин кытыылата ымыйа оту кытта ньэргээт бөҕөтө үүммүт, өтөх тэллэйдэрэ өрө үтэн тахсыбыттар, ол быыһыгар чуораан оттор хоболорун хоҥкутан көрсүөтүк иһийбиттэр. Кэникээн көлүйэ үөс суолтан соччо ырааҕа суох эбит. Ол курдук иннибэр от-мас быыһынан сэндэҥэрэн, эҥэлдьийэн көстө оҕуста. Аны иннибэр көлүйэни иилии саҕалыы эргийэ барар сугун уга саҕаланан барда. Өссө барбалыы түспүтүм кэннэ, били этэргэ дылы күөх былааты тэниччи тардан кэбиспиттии өҥөрдөөн астаммыт сугун дьэ кэллэ. Минньигэс да минньигэс хойуу отону маҥнай утаа тотуохпар диэри курдурҕаччы иһиэтим, бөп-бөдөҥ өлгөм сугуҥҥа бүтэй Киһи өр буолуом дуо, сотору тоттум уонна аны харса суох ыаҕайабар тоҥоон ыбыгыраттым. Кыра ыаҕайа сыыһа да өр буолбата томточчу туолла. Оттоох-мастаах сииктээх тыа иһэ гынан бырдахтаах оҥоойулаах, ол эрээри от ыйынааҕы курдук түптэрэс бырдах суох, кэм сэлэ оһоҕус, хата кырдаайы эймэҥнэс. Ыаҕайабын ыллык суол ортотугар дьороччу олордон баран, ойон-тэбэн киирэн көлүйэни өҥөс гынным. Дуга курдук уһун ньолбуһах көлүйэ уҥуор Хатыйыы күрүөлээх икки обургу от кэбиһиллибиттэр томтоһон тураллар. Бэттэх от аҥаара буолуох ат бугуллар кэккэлэспиттэр. Соҕотох киһи биир омурҕан туура тэбэн мунньар куурбут отун кытта биир кэм суораты ыһан кэбиспиттии бырдьыгынас араас чэчик сир симэҕэ булкаастаах күн бэҕэһээ охсуллубут күп-күөх от хойуутук эҕэһэлэнэн сытар. Ол курдук хаҥас эҥээр хоҥкуйбут суон тиит анныгар от отуу хатыҥ оллоон көстөр. Ити Күтүө Өлөксөй отуута. Көлүйэҕэ киирэн дулҕа үөһэ быардыы түһэн сытан былааппынан сиидилээн уу иһэн киллиргэтэн утахпын ханнардым. Бээ, дьонум туран эрдэхтэрэ, аны наһаа уһаатахпына сүтүктүөхтэрэ дии санаан, сугуннаах ыаҕайабын ылан тиэтэйэ-саарайа төнүннүм. Лаайка иннибэр-кэннибэр түһүөлээн Оту-маһы сытырҕалаан тиҥсириннэриттэн солото суох, ол быыһыгар мин диэки буруйдаах киһини кылап-халап көрө-көрө күөх оту быһыта тыытан сиир. Ардаары гыннаҕына ыт оту сиир дииллэрин санаан, «Оту сиэмэ, халлааны ардатаары түөкүн» диэн ыппын мөхпүтэ буолабын. Оннооҕор оҕолор олус үлүһүйэн хабылыктаан бардахтарына, «Бу ыамайдар халлааны сатарданнар олустаатылар ээ» дэһии буолар. Өҥсөөччөлүүр суолга киирэн истэхпинэ, Лаайка эмискэ тохтоон, аҥаар илин атаҕын сиргэ тиэрпэккэ эрэ өрө көтөҕөн туран хантайа-хантайа сытылан, муннун хамсатан мустулугудьутта, атын аҕайдык тула-мала көрүөлэнэн молооруҥнаата, онтон тыа үөһүн диэки биирдэ субурус гынан хаалла. Ыт оҕото кэлэрэ-барара элбэҕин иһин улаханнык аахайбатым. Моҥотойу, тииҥи, мас көтөрүн чыычаах оҕолорун сырсан субу-субу ханна эрэ сүтэ-сүтэ кэлэрин биһи киһи ааҕан сиппэт. Айан тэпсилгэн суолугар тахсан баран «Лаайка, лаайка» диэн ыппын ыҥырдым. Өс хоту ытым син тэйиччи үрэр саҥата ото-маһа силигилии ситэн турар тыаҕа хаайтаран бүтэҥитик иһилиннэ. Чэ кэлэр ини дии санаат саҥа хаамыах курдук гынан иһэн, ботуу курдук үүммүт күрдьүгэс күрүөтүн быыһыгар сибилигин аҕай сабыс-саҥа сылгы саахтаабыта сытарын көрөн тохтуу түстүм. Сылгы өтөҕөлүү-өтөҕөлүү суолу быһа түһэн ааспыт тоҕо эрэ суолу баппат эбит. Бу эҥээр муосталаах диэки кырылас кумах дойду буолан, атыыр үөрэ отой дугуйдаммат сирэ уонна соҕотох буола-буола туох сылгыта кэлтэй диэн дьиктиргээтим. Суолун хайан көрдүм, сылгы сиики сир баарыгар сиибиктэни чээрилээн сиэбит өйдөөн көрдүм, арай кумахха синньигэс быа суола тыргылла сыыйыллыбыт. «Бай!» диэн мин билиэ, көрүөх санаам батарбакка салгыы баттым. Быа соһуулаах сылгым ытым үрэр саҥатын диэки барбыт Лаайка тыа үөһүгэр биир кэм тохтообокко ньаҕыргыыр «Тууй-сиэ, сылгыны үрэр эбит дии» диэт, дэгэйэ көтөн сүүрүүнэн түһүннүм. Иннибэр тулата кылбаа маҥан сотолоох, хахыйахтарынан сэлэммит сэлэлэммит киэҥ ырааһыйа баара көһүннэ. Сэмээр үөмэр-чүөмэр үктэнэн кэлэн талах быыһынан көрдүм арай торолуйбут сэбирдэхтэрдээх ыт тыллаах хойуу сиибиктэнэн саба үүммүт ырааһыйа ортотугар ыҥыырдаах ат аһыы сылдьар. Ыт үрэригэр кыһаллыбат, ырдыы сыма суох, көнтөс сулар мэлигир, аҥаардас үүннээх эрэ. Мин бэйэм холхуоһум атыырдарын бэл биэлэрин кытта арааран билэттиибин, эгэ көлө аттарын эндэтиэм дуо, онон атын сир туспа холкуос сылгыта кэлбитин тута биллим. Хайаларын ата буолуой, айан суолун быһа-быһа чээччэйэн хаамаайылаабыт, иччитин быраҕан баран күрээбит сүөһү буолуо дуу эҥин диэн итик ардыгар арааһы бары эргитэ санаан сыымайдыы оҕустум. Эмискэ тахсан аты үргүтүмээри бастаан саһан олорон ыппын ыҥырдым, онтон талах кэнниттэн аргыый быктым, ат эт-этин дьигиһис гыннаран баран миигин тонолуппакка одуулаата, дьөһөгөй оҕото сэбиэркиир үгэһинэн таныыларын тыастаахтык тырылатан тыбыырбахтаата, уһуктаах кулгаахтарынан уҥа-хаҥас эрилиҥнэтэ-эрилиҥнэтэ тулатын көрүөлээмэхтээтэ, онтон иччилээх аҕайдык этим сааһын ураты кэрэтик эймэнитэн кистээн дьырылатта. Атыы тэһииргэтимээри Түктүкэни тула хаамыталаатым, ытым оҕотун ыҥыран ылан чохчойон олорон имэрийдим, киэҥник саҥа таһааран ыллаабыта эҥин буоллум, ат хайда эрэ дьаархааммыта ааһан холкутуйа быһыытыйда, өссө умса өнөрүйэн сымнаҕас сиибиктэни тур-тур тур-тар тардырҕатан сымыһаҕын ибигирэтэн аһаата, эҥиннээтэ, ол эрээри субу-субу өрө ньолос гынан биһигини одуулаһарын кубулуппат. Мин ээр-сэмээр ыппын кытта эйэргэһэ-эйэргэһэ ырааһыйаны тула эргийдим, чугаһатар эбит дуу, суох дуу диэн илиибин уунан мэ-мэ-мэ-мэ, бу мэ дии-диибин аргыый аҕай сылгы диэки хаамтым. Хантан кэллиҥ бу, хайаларын атаҕыный ээ, өссө ыҥыырдаах, үүннээх кини. Чэ кэл эрэ, ээ, чэ кэл эрэ. Ат таныыларын кэҥэтэн тыастаахтык тыыммахтыыр, атыҥыраан туора ойуох курдук туттар да турар. Биир күрүс хаамыынан бардахпына баҕар тэһииркиэ диэммин тохтоотум, кыратык төнүннүм, төҥкөйөн от үргээн тордурҕатабын, чохчойон олорон ат быһыытын-таһаатын кэрэхсээн одуулаһабын. Барахсан уҥуох, арҕас, быһыы-таһаа баҕас мааны сүөһү эбит, имнэммэтэх, өргөс курдук сытыы кулгаахтардаах, көрсүө арылхай киэҥ харахтардаах, ньолбоҕор уҥуох төбөлөөх, уһун моойдоох, үрдүк арҕастаах, олохтоох, усталаах систээх, көнө өттүктээх, үрдүк сотолоох сула атахтардаах, сабырыйа үүммүт эрээри убаҕас сиэллээх кутуруктаах, таһаатыттан сылыктаатахха сэлиик, өссө сүүрүк сылгы быһыылаах. Сэмээр өссө чугаһаатым, отой ыксатыгар кэлэн баран тура түстүм, ол тухары айаҕым хам буолбакка, аппын кытары киһилии кэпсэтэбин. Дырайан чахчы да үрдүк уҥуохтаах дьөһөгөй оҕото түөрт атахтарыгар төрдүөн эргэ бэрбээкэйдэрин үрдүнэн кэннигэр тыстарын сэбэрэлэригэр кытаанах муос эгээннэрдээх эбит. Ити чахчы үтүө кыахтаах сэниэлээх сылгы бэлиэтэ. Уу кучук анньыҥныы анньыҥ анньыҥыныы кэл эрэ дии-дии ытыспын ууммуппар атым килбэчийбит ньылҕаа түүлээх моойун уһатан илиибин сытырҕалаан көрдө уонна уһун кыламаннардаах өйдөөх харахтарын симириҥнэтэ-симириҥнэтэ туора хайыһан чэ хайдах да гын диэбиттии туран биэрдэ. Мин сиргэ соһулла сытар тэһиин кутуругун тутан ыллым. Хоҥоруутун кириэһэ тиксиһэр сирэ күн ойуута төгүрүк эргиирдээх кылынан тигиллибит тупсаҕай үүнү көрөн бу чахчы атын холкуос сылгыта тэлэһийэн кэлбитин саарбахтаабатым. Маннык үүн биһиги дьоммутугар суох ат хата кылгас тумулуктаах буолан тэһиинин иһигэр атаҕын уган эҥин моһуогурбатах, бадьыыстамматах. Көҕүлүн сиэлин иһигэр илиибин уган дэлби имэрийдим, томоруйдум, сиэппиппэр улгумнук хаамта. Хамыйах Хахыйахха баайан баран холкутаабыт холунун чиҥэтэн, дьиримин тардан биэрдим. Араата бүгүн дуу, бэркэлээтэҕинэ бэҕэһээ дуу төлө туттарбыт быһыылаах. Көҥүл баран аһаабыт сүөһү диэтэххэ иһэ тэскэйбэтэх, от сөрүөлээҕэ сэбэрийбэтэх, арҕаһынан харыс кэриҥэ хайытыылаах, ол иһин ыҥыыр төһө да холкутаатар аҥаардастыы баран холборуйан хаалбатах. Өйдөөн көрбүтүм сылгыны быйыл саас бүүтээхтии сылдьыбыттар. Сайыҥҥы ньылҕаа түүлээх Түөһүгэр көмөгөйүн анныгар курдары тэһэ анньан таһаарыы баас оннулара көстөллөр. Хойукка диэри симэһин сүүрэ сылдьыбыт быһыылаах. Бүүтээхтэммит эҥин, ол аата син мииниллэн уһуннук мэскэйдэннэҕэ дии санаатым. Ол эрээри баҕар биир да сырыыга быһа түһэрэн ат этин алдьатыахтарын сөп. Сылгы угуттуура, саастырара диэн кэбэҕэс чөлүгэр түһэр түһэрэ ол уустук. Тэһиин аннынан уҥа-хаҥас тахса-тахса аты үчүгэйдик сирийэн көрдүм. Ханан да баас-үүт, маска-окко ыйаныы эҥин суох, ат сыта ураты минньигэстик муннубун кычыгылатар. Дьөһөгөй оҕотун көлөһүнүн сыта киһи кутун-сүрүн чөл тыынынан угуттуур дьикти айылгылаах. Сылгыны үлбүрүйдүҥ, имэрийдиҥ-томоруйдуҥ да ураты уоскулаҥ турукка устан киирэҕин. Сылгыһыта оччугуй оҕо сааһым саҕахха саспыт бэрт кэмчи дьоллоох кэмнэрин санатан миигин иһирэх иэйиинэн долгутар. Хантан кэлбит аккыный, ханна барда эн иччиҥ? Ат моонньун таптайбахтыыбын. Түөһүн имэрийээри гыммыппар Дьөһөгөй оҕото тэпсэҥэлии түстэ, баһын илгистэн буккуйбахтаата, кулгаахтарын ньылата-ньылата эргичиҥнээтэ, хаста да кэлин атахтарынан хардары-таары эрчимнээхтик салгыны тэбиэлээн куһуйбахтаата. Тоҕо сүргүнүй доҕор, тэйиэккэлээн түһэҥҥин, ойоҕоһугар туран саха ууһа оҥорбут ат сиһигэр дьип-дьап курдук олохтоохтук олорбут хатыҥ ыҥыыры тимириттэн тардыалаан көрдүм, онтон Өй ылан, баҕар, арҕаһы дьукка барбыта буолуо диэн, холуннары төлөрүтэн сөрүөтүн арыйан көрдүм, суох, бааһырбатах, хат ыҥыырдаан баран айан суолугар диэри сиэттим. Арааһата, бүүтэхтэммит сылгы буолан түөһүн туппахтыыры сөбүлээбэт дуу, арааһа, арааһы саныыбын. Атым киэҥ суолга киирэн баран тэбиэһирбиттии өҥдөҥкөлүү-өҥдөҥкөлүү тэпсэҥэлээтэ, үүнүн тимирин көмүллүү-көмүллүү айаҕын киэҥник атан хаста да үрүт үөһэ сыҥааҕырта, ис-иһиттэн кыдьыгырбыттыы илгистэ-илгистэ дьигиһийбэхтээтэ, онтон ахчаччы тэбинэн туран ииктээн күүгэн иртэ. Аны аҕыйахтык атыллаат, кутуругун өрө тэрбэтэн өтөҕөлөөн батыгыратта. Бу барыта үтүө сылгы бэлиэтэ, ити аата кини айанныырыгар оҥостор быһыыта. Мин Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпиттэн сылгыны олус сэргээн билэ-көрө сатаабыт буоламмын уонна кэлин Өксөөннүүн сылгыһыт уолаттардыын түбүктээн үлэттэн быыс-арыт соло буллум эрэ наар Дьөһөгөй оҕолорун кытары бодьуустаһаммын ат майгытын-сигилитин бэйэм ычабынан эйгэбинэн билбэхтэһэбин. Аты кытары аргыстастыҥ да араҥаччылыыр доҕордоох курдук сананаҕын. Сылгы сигилитэ иһин биир киһи курдук араас, өйдөөх сылгы барахсан киһиттэн атына диэн саҥарбата эрэ дииллэрэ кырдьык. Сылгы төһө да араас иэйиитин айах атан кэпсээбэтэҕин иһин, син биир бэйэтин ураты айылгытынан биллэрэр, ону сатаан тобулан өйдүүр киһи өйдүүр, истэр киһи истэр. Дьөһөгөй оҕолоро бэйэ-бэйэлэрин ыккардыларыгар кэпсэтэр, сыһыан үллэстэр ньымалара олус элбэх. Ону икки атахтаах барытын силигин ситэрэн чахчы сити өйдүүрэ уустук. Үгүс дьон мэнээк көрөллөр, кулгаахтарын таһынан аһараллар. Сылгы таныытын тыаһатара сэргиирин бэлиэтэ, кулгааҕын ньылас гыннарыыта, төбөтүн араастаан туттан силбиэтэниитэ өрө ходьороҥнооһуна охсурҕаланыыта кыыһыран тугар эрэ табыллыбатаҕын биллэрэ сатыыр дьарыйар быһыыта. Кулгааҕа чөрбөс гыныыта сэрэнии, хайа туһаайыынан хайысхалыыра ол саҥа тыас хоту туох эмит хамсаммытын баарын биллэрии. Өрө ханайан иһиллэниитэ, хараҕар көстүбэт сиргэ ыраах ханна эрэ саҥа-иҥэ иһиллэрин чуолкайдыы араара сатааһына. Оттон сылгы саҥа таһааран кистээһинэ иҥэрсиитэ, тыбыырыыта эйэргээһинэ олус элбэх араастаах, дэгэттээх. Дьөһөгөй оҕото үөрбүтүн туоһута сиэлин, көҕүлүн ыспахтаан, төбөтүн араастаан булкуйа оонньуу оонньохолуо, кутуругунан нуоҕайданан хоолдьугун моонньун хамсатыа, синньигэс курбуһаҕын биирин имигэстик имиллэҥнэтэн илин-кэлин атахтарын үҥкүүлээн эрэрдии экчэҥэлэтэ доҕуһуоллатыа. Оттон кулунчук оҕо-оҕо курдук иэйбитин омуннаахтык биллэрэн өрө тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ ойуоккалыы-ойуоккалыы бырдааттана сүүрүө, ийэтигэр ньыраҥнаан ойоҕолуу түһэ-түһэ сыстаҥныа, муннунан үнүлүйүө, умсарыта убахтаһыа. Ынах сүөһэ эмиэ биир итинник. Лаайка бутуу ааттаах сүүнэ харамайын тутан сиэттэ диэбиттии сиртэн тутуллубут сылгыны ойоҕолуу көтөн сүүрэкэлии-сүүрэкэлии эмискэ тохтоон өрө хантайан кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы атын аҕайдык сыныйа көрөр. Аты дьоммор отууга илдьэрдии быһаарынным. Ыҥыырдаах, быалаах, туһахтаах сылгы босхо баран мээнэ мэччийэ сылдьарын түбэһэ көрдөххө туттарыах эрэ буоллар, сиэр быһыытынан хайаан да тутуллуохтаах. Көрө-көрө көрбөтөх курдук ааһа бара турар диэн сыыһа, ат уччуйан мээнэ баран тэһииниттэн көнтөһүттэн эриллэн иҥнэн аһаабакка бырдах күлүмэн аһылыга буолан түргэнник ырыан, дьүдэйиэн сөп. Сылгы наар суолу бата сылдьыбат харамай. Хайа эрэ санаата хоммут сыһыытыгар ахтыбыт алааһыгар, сиригэр-уотугар төһө сатанарынан ыт курдат быһа түһэр үгэстээх. Ол сылдьан ханна эрэ түҥ тыаҕа, маска-окко баалыннар эрэ, быаҕа үөрүйэх Сүөһү ол курдук мөхсүө тардыылаһыгын сатаабакка эриллибитинэн турар, ону дэбигис булан ылар уустук. Сугуннаах ыаҕайабын аргынньахтыы сууллубут суон тиит үөһэ ууран баран аппын сиэтэн аҕалан суол хотоол сиргэ туруордум, тэһииммин иилэ быраҕан холбуу ыксары туттум. Ити кэннэ ынах этэрбэһим Төбөтүн иҥэһэҕэ угаат да ат үрдүгэр биирдэ баар буола түстүм. Сиртэн сылгылаабыт хара тураҕас дьөһөгөйүм оҕото маҥнай утаа ыллык суолга ойоҕоһунан буола-буола атын аҕайдык чинэккэлээтэ. Иннинэн-кэннинэн барбахтаата, таныыларын тыастаахтык тардырҕатан тыбыырбахтаата, онтон үүнүн ытыра-ытыра иннин хоту супту түһэн бөтөрөҥнөөн ылла. Эмискэ чинэс гына-гына хаса да төхтөрүйэн ыллык кумаҕын өрө өрүкүтэн көппөрөҥнөөтө. Ол аайы мин тоҕо эрэ ис-испиттэн сүргэм сүр күүскэ көтөҕүллэн тыастаахтык күлэбин. Аргыый, аргыый, киһини эһээри гынныҥ дии. Тохтоо, аргыый, тэһииммин күүскэ тарда-тарда аппын буойабын. Лаайка биһигини күөйэ көтө сылдьан тайаҕы хаайбыт ыт курдук хаптайа-хаптайа үрэн ньаҕырхаа да ньаҕырхаа. Суол кытыытыгар табыгыратан таһаартым кэннэ атым эмискэ тохтоон баран ууттан тахсыбыт сылгы курдук эт-эттиин Эт-этин түөр этин дьигиһитэн күүскэ илгистэн илибирэттэ уонна бэрт холкутук умса өнөрүйэн быалык оту сиэн тордурҕатан барда. Ити аата саҥа иччитин тургутан көрбүт быһыыта. Аны билигин кини мөхсүбэт. Атахпар арыый уһунун иһин түһэммин Иҥэһэлэр быаларын кылгатан биэрдим уонна хат миинэн баарыҥҥы сирбэр төннөн кэлэн түспэккэ эрэ сугуннаах ыаҕайабын ситии быатыттан тутан ылаат, аппын эргилиннэри тардан отуубар айаннаатым. Бэрт улгум сылгы буолан биэрдэ, урут ыырдамматах сири сирэ диэтэххэ, хайа салайарбынан барар, тиҥилэхтиир, соруйар киһи букатын көтүүнэн ойуох курдук. Ону ыаҕайалаах сугунум тохтуо диэн ыксаппаппын, онто да суох бастакы омуммутугар иһиппитин иҥнэс гыннаран кыратык хорон ыллыбыт. Атым олоҕо үчүгэйэ сүрдээх, бэл, сиэллэҕинэ да киһини сахсыйбат, отой устан иһэр курдук ууннарар. Сүрэхтээх, бэлэстээх сылгыта тута биллэр. Ис-иһиттэн эрчимнээхтик күүскэ тэбинэн иһэҕин буорун суол икки өттүгэр күдээритэр. Аҥаар илиибинэн тэһииммин ыксары тардабын, көҥүл ыыттым да аҥаардас атаранан сыччах сэллэрбэнэн эрэ түһүөх курдук. Өр-өтөр гымматым муосталаах эбэ үрдүк туруору сыырын Үөһэ кэлэн аппыттан ыстанным уонна сиэппиттэн сэрэнэн аллараа сэппит сиэппит сиэппитинэн сэрэнэн аллараа түстүм. Өтөх саҕатыгар үүммүт бөдөҥ бэстэр быыстарынан дьиэҕэ чугаһаабыппар тэрии ыта соҕотох таба көрөн үрэ-үрэ сүүрэн кэлэн сытырҕалаамахтаата, тула көтө сылдьан эккэлээтэ, эдэр ыт лаайканы кытары түҥнэритэ көтүһэ оонньоото. Өксөөн оол курдук икки ыаҕаска толору уу баһан дьалкытан үөстэн тахсан иһэр миигиттэн хараҕын араарбат. Бэттэх кулуһун оттуллубута саҥа күүһүн-уоҕун ылан күөдьүйэ умайан эрэр, түүрэ сиэммит туос сыта минньигэстик тунуйар. Кулуһуннуураптаах тэриилэри кытары кыттыгас биир сиргэ туспа оллоонноохтор, онон кулуһун икки сиргэ дьэргэлгэннэнэ ытыллар. Күөл кытыытыгар уҥа эҥээр кумахха үөһээ өттүлэрин сыгынньахтанан баран сууна-тараана турбут Тайтах Ньукулайы кытары Окуоскун миигин көрөн соттордорунан сотто-сотто араата ситэри сууммакка төттөрү таҕыстылар. Аппын сиэтэн аҕалан эргэ сарай отуу атаҕар баайдым, түннүгүнэн көрөн дьиэттэн барылаах куоптатын уолугун тимэхтэнэ-тимэхтэнэ аны Даарыйа сүүрэн сайбайан таҕан «Хайа, Аана, бу туох атын аҕаллыҥ?» диэн соһуйда ахан. Өссө сугуннаабыт дии-дии ыаҕайабын ылан бөдөҥ сугуну кымаахтаан айаҕар утаарар. Үрдүк чочуонай быһыылаах таһаалаах аттан хараҕын араарбат. Сиргэ сылдьар атыбыт туттум. Сиргэ сылдьар аты даа? Ыһыы. Тыый, ол хантан кэлбит атый? Туох билиэй, эчи уҥуоҕар бүгүн дьүөгэм хара тураҕаһы тургуппуттуу эргийэ хаама сылдьан сыныйан көрөр. Астык ат буолбат дуо? Мин Дьөһөгөй оҕотун арыынан сыанан аҕаабыкка дылы килэбэчигэс кылгас ньылҕаа түүлээх моонньун имэрийэ-имэрийэ таптаа тап-тап таптайабын. Дарья ат аннын кытта өҥөйөн көрөр. Бу хайаларын атай? Биһиги колхуоспут ата буолбатах. Оччоҕо хантан эрэ күрээн кэлбит. Күрээн даа? Ыһыы. Өксөөн оҕо дьон курдук уолусхана суох киһи ыаҕастаах ууларын тутан аҕалан, дьиэҕэ киирэн уһаакка сүөкээн баран биирдэ биһиэхэ кэллэ. Үгэһинэн сэгэччи туттан ис киирбэхтик мичээрдии-мичээрдии хантан туттуҥ диэн холкутук ыйытар. Кэникээн көлүйэтигэр туоруур суол чугаһыттан тыа иһигэр кэҥэс соҕус ырааһыйа баарыгар сиибиктэлээн сии сылдьар. Ээ, барахсан, дьэ чөрбөҥнөөн сүөһүгүн дии, Өксөөн ат уостуганыттан тутан хоҥоруутун имэрийбэхтиир. Аата хайдах туттарбыта, кини бэйэлээх. Ханнааҕы сылгыный, мин эдьиийбиттэн ыйытабын. Бу били Лэгэнтэй, Киэсэ уолата, Чабынай Чаачара дии. Ханнык Киэсэ? Илин кыргыта, Киэсэ, Дьохсоороп Киэсэ. Чернэһиэбискэй холхуос уола. Мин Дьохсоороп диэбитэ дьэ өйдөөтүм, билэр да киһибин билбэккэ үрүт-үөһэ ыйытан ыаһыйалаһа турбуппун. Кини маннык аты мииммитин отой көрбөтөҕүм. Үс сыллааҕыта сыарҕатыгар эрэ көлүнэн айааһаабыт ата. Иллэрээ сыл ыҥыырыгар кыайан иннин ылбакка хаста да бырахтаран босхо ыытан куоттара сылдьыбыта. Былырыын саас ырыар диэри мииммиттэрэ да, эмиэ төлө туттаран ханна эрэ хара тыаны дугуйданан, өр көстүбэккэ буолан баран күһүнүгэр аттаммыт Сылгы эрээри атыыры кытары биэ былдьаһан охсуһан тунайдаһа сылдьарын уоруйах күрүөҕэ үүрэн аҕалан туппуттар этэ. Быйыл саас мииммэтэҕэ ол бэйэтэ бу сайын ортото туох буолан тутан ыҥырдаабытай? Хайа доҕор, бу чаачар хантан көһүннэ? Тайтах Ньукулай туруору саҕалаах ырбаҕатын кэтэ-кэтэ кугас кэлэн чугас кэлэн туран дьиктиргээн токкоолоһор. Аты көрөн билэр эбит. Өлөксөй Хондохуоп, Барааҥка уол тэриилэр кэлэннэр сылгы тула үөмэхтэспиттэригэр Чабынай Чаачара элбэх дьон күө-дьаа буолбутун сөбүлээбэккэ, тэһиинин чиккэччи тарда-тарда чинэккэлээтэ. Бары ат ураты быһыытын таһаатын хайҕаатылар. Босхо ыытан баран иччитэ бу тоҕо сылгыласпатай доҕоор диир тойоммут Хондокуоп суон куолаһынан онтон хантан туппуппун истэн баран көлүйэҕэ киирбэтэх дуо, бугулу ыспатах, ону оту тэпсибэтэх дуо диэн үрүт үөһэ хатылаан ыйыталаһар. Ханан эрэ биир ааттаах сиринэн эргийэн кэллэҕэ, ол иһин тиэрэ сиргэ көрдүү сырыттахтара. Буолуо ээ, сыһытаары Айдаҥҥа кэлэн баран дуу, Балаҕаччылаан иһэн дуу төлө туттулар ини. Бачча куотуган тэһии сылгы хайдах эйигин чугаһаппытай? Ааны хайа омук албаһынан туттуҥ, дьонум арааһы бары ыйыталаһан таайа, тобула сатыыллар. Өксөөн аты имэрийэн-томоруйан баран, бу күрүөйэҕи сибилигин Айдаҥҥа илтэххэ сатанар, таах көрдөөн эрэйдэниэхтэрэ диир. Оннук. Сиэттэххэ баҕас улгумнук барар ини, ааны сиэтэн кэлбит буолбат дуо? Ээ, барыа буо, саҥа быаламмыт сылгы баарай. Мин илдьэбин дуо? Илт ээ, туппут киһи, диир Өлөксөй. Үрүҥмүт бүппүтэ ыраатта, хата үүттэ аҕалаар, Өксөөн ат үүнүн сарбынньах сарбынньахтаах бойбуура быатын иһигэр киирбитин көннөрөн биэрэр. Миинэн кэллим ээ, диэбиппэр дьонум итэҕэйбэтэх курдук тутуннулар. Барааҥка уол кэтэҕин тарбына, ама доҕор бу айылаах өрө көтүөккэлээбит сылгы хайдах атыҥыраабакка хаһан да көрбөтөх киһитин үрдүгэр ытыардаҕай. Солоторуоба Даайыска имэрийээри гыннахтарына эт-этин дьигиһис гыннара-гыннара таныытын тыастаахтык тардырҕата сылгыттан дьаархаммыттыы тэйэ тутта-тутта «Кэбиис, биир бэйэм саахар да манньаҕа мииммэппин» киэр сапсыйар. Тайтах Ньукулай мээнэ быраҕыллан уһуннук сытан, күн уота кубарчы сиэбит бороҥ хортууһун хас да сиринэн тостубут куондаратын тутан хат-хат нэмийэн кэтэҕэр ууруна-ууруна миигин тургуппуттуу көрөр. Ол эрэн бу обургу харса суоҕа дэлэ дуо, мииннэҕэ диир. Ат тула мустан күө-дьаа буолан түһэн бараннар сарсыардааҥҥыбытын аһаары-сиэри дьиэ-дьиэ аайы тарҕастыбыт. Арай барааҥка уол эрэ өссө да аты эргиччи хаама-хаама сыныйан одуулуур, миинэн көрүөн баҕарар, син дураһыйар быһыылаах. Өлөксөй Хондокуоп тумсунан үрүҥ чаан бургучуйан тахса-тахса хаппаҕа лабыгырыыр алтан чаанньыгын оллоонтон ылан дьиэҕэ илдьэн иһэр. Тоҕо этэҥкэстиигин доҕор, харса суох үрдүгэр түс диэн барааҥканы күөртүүр дьээбэлиир. Өксөөн үөттүрэҕинэн кулуһун уотун чөкө тарыйан бугуйа туран «Ээ, кэбис, мииммэтин хайаабатын, итинтикэн итинтикэйин чугаһатарын чугаһатар, чугаһаппатын чугаһаппат сүөһү буолуохтаах» диэн саба саҥаран буойан кэбиһэр. Хондокуоп күлэн күһүгүрүүр. Дьиэҕэ киирэн үөлбүт эмис быраҥааттаны сии олорон «Эбээлээххэ балык илдьэбин дуо?» эдьиийбиттэн ыйытабын. Төргүүтүгэр хайдаҕа биллибэт ээ, Өксөөн саарбахтыыр дьоҕуһу баанан көрөҕүн дуу, көннөрү бараҕын дуу Сып-сап аһыы охсоот бэҕэһээ киэһэ бырабаалакка кутуллубут быраҥааттаттан сөп соҕуһу куулга кутан эрийэн суулаан баран аппар кэлэн төргүүлээн хам баайан кэбистим, сылгы иһиргэммэтэ эҥин буолан хамсаабата, көннөрү сыт ылан муннун эрэ хамсаппахтаата. Холуна кыратык холкутаабытын биир харах чиҥэтэ тардан биэрдим уонна сиэтэн күөлгэ киирдим. Чабынай куолайын куллурҕатан, уһуктаах кулгаахтарын тэрбэҥнэтэн аҕыйахта иҥсэлээхтик суубурҕатаат, уурайда, утаппатах эбит. Төттөрү тахсан мандаарынай дьиэ ыксатыгар кэлэн баран, тэһииммин иилэ быраҕаат, дьөлүөстээх иҥэһэттэн тэбинээт, ыҥыыр үөһэ лап гына түстүм. Дьонум мин ат миинэрбин көрөөрү ким лэппиэскэтин уоппутунан ыстыы-ыстыы, ким быраҥааттатын сиэн уҥуохтуу-уҥуохтуу тахсан болҕомтолоро эрэ барыта ат биһиккигэ буолан турдулар. Хара тураҕас барахсан маҥнай утаа хайа диэки барыаҕын билбэтэхтии тэһиинин тартарбытынан өрө чолойо-чолойо биир сиргэ тэпсэҥэлээн эргичиҥнээтэ, онтон суол төрдүн диэки салайа тутан баран күүскэ нэмийэн тиҥилэхтээбиппэр илин атахтарын көтөҕөн салгыҥҥа тура түһээт эмискэ үлүгэр эрчимнээхтик кумах буору күдээритэ ыһан тэбинэн кэбистэ. Харса суох атара сэриинэн кырдал тэллэҕэр биирдэ баар буола түстүбүт. Чабынай үрдүк сыыры илин кэлин атахтарын киэҥник ахчаччы тэбинэн өрө сүгүллэхтэнэн бөтөрөҥүнэн таҕыста. Эргиллэн көрбүтүм дьонум ол курдук аллара ыраах тураллар. Чабынай ойоҕоһунан буола-буола үҥкүүлээн эрэрдии эгдэҥкэлии, тэйиэккэлии аҕыйахтык ойоотун кытта кырдал чарапчыта мэһэйдээн Өксөөннөөх мэлис гыннылар. Кэникээн көлүйэтигэр туоруур ыллыкка диэри тэһиимин күүскэ тардан батыгыраччы хаамтаран тиийэн баран бу сырыыга ыаҕайата таймата суох киһи аппын бэйэтин дьаалатынан ыытан кэбистим. Дьэ эбэтээ, Дьөһөгөй оҕото барахсан түөрт түөрэм туйахтардаах уһун сула атахтарын үөрэ-дьүөрэ уурталаан ууну долгуппат уу дьоруо ахсым айанынан ууннарда. Эмиэ да сиэлэн сахсыйбат, эмиэ да бөтөрөҥнөөн барбат. Бу курдук астык атара айаннаах аты урут миинэ илигим. Өксөөччүгэ өрө мэҥитэн кэлбиппин билбэккэ да хааллым. Ходуһаҕа бугул бөҕөтө бачыгыраабыт, саҥа кэбиһиллибит күөх оттор хараарсаллар. Чугас киһи-сүөһү баара көстүбэт, ыраах отой тэйиччи от охсор дьон кылбаҥнаһаллар. Атым тэппит атаҕа биир, маныаха диэри күннээх-хонуктаах, күүстээх күрүс ардах кэннинээҕи иэдьэгэй курдук илдьи ылыллыбыт кумахха сылгы туйаҕа үктэммит суола мэлигир. Сэрэйбитим курдук, ат ханан эрэ, арааһата от үрэҕи батан Кэникээн эҥээр тиийбит. Өҥсөөччү эбэни ааһан көтөн эрдэхпинэ атыыр үөрэ чоҥоролор диэкиттэн кэлэн суол чэрин тоҕо көһөн иһэн эмискэ туохтан эрэ сиргэнэн саахтаан ыһылыннара-ыһылыннара муҥ көтүүнэн төттөрү түспүттэр. Бу эҥээр биир кэм күөх торҕону тиирэ тардан кэбиспиттии хойуутук астаммыт сугун тыа үөһүгэр диэри тэнийэн бара турар. Биир сиргэ көппөҥнөс муоҕунан бүрүллүбүт кыра сиики кэлбитин эргийэн иһэн инчэхэй бадарааҥҥа сабыс-саҥа күтүр улахан эһэ баппаҕайын суола дьэрэлийэ сытарын көрдүм. Кырдьаҕас суолун мэлдьи харахтыыр киһиэхэ ол сонун буолбатах. Сиики тулатыгар үүммүт сугун угун ийэ-эмэ дьаама суох гына илдьи тэпсибит өҥөрдөөн үүммүт сир аһын сиэн-аһаан ампаалыктаммыт ахан Онно-манна уу курдук уп-убаҕас сыптарыҥынан ыһылыннартаабыт. Мин испэр эчи сыптарыйбыта элбэҕин итиччэ айылаах дьаам сүүрдэ-сүүрдэ тугун сөбүлээн мэтийэри дьоҕойон, иһин-үөһүн ыраастанар, сайҕанар баҕайыта дуу дии саныыбын. Өссө кыратык барбахтыы түспүтүм кэннэ, арай, били иннибэр уолуйан омуннуран ыстаммыт атыыр үөрэ маҥнайгыларынааҕар өссө ордук соһуйан-өмүрэн, суол сымнаҕас кырыһын логлорута тэбэ-тэбэ тыа үөһүн диэки буут быстарынан ойбуттар. Бу тухары сэбиэркэлээбэккэ испит атым эмискэ атылын кыаратан төбөтүн өрө көтөҕөн тула-мала көрүөлэнэ-көрүөлэнэ айанын бытаарта. Онтон отой да чугурус гынан тохтоон хаалла, сыт ылан таныытын хамсаппахтаата, уһуктаах кулгаахтан эрийэ тутан чөрбөҥнөттө. Арай көртүм тэйиччи соҕус арыы-арыы үүммүт сиһиктэр анныларыгар хойуу сэппэрээк быыһыгар сылгы көппөйөн сытар. Эһэ биэни тардыбытын тута сэрэйдим. Аппыттан түһэн тэйиччинэн эргитэн, сиэтэн илдьэн суол кытыытыгар титириккэ баайдым, тула-мала көрүөлэнэ-көрүөлэнэ сиэҥҥэ бардым. Тиийбитим эһэ сайын аайы бу эҥээр ыырданар таас харах диэн атыыр үөрүттэн биир биэни суулларбыт, тараһатын бэрт кыратык хайа тардыбытынан очоҕоһо үллэн тахсан култайбыт уонна атын баас үүт баара көстүбэт сиргэ сыста сытар өттүнэн улаханнык охсубут быһыылаах хойуу хаан сиһин аннынан халыйан муохха бөлөнүйбүтүн сөмүйэбинэн баттаабыппар пырк гына түстэ инчэҕэй биэ мэскэйбит иһин туппахтаабытым дьоҕойон сойбут эрэ кыыл сылгыны бу сарсыарда тардыбыт эмискэ атым инчэҕэй Иччилээх аҕайдык иҥэрсибитигэр дьик гына түстүм, тула-мала көрүөлэнним, кырдьаҕас чугас баара чуолкай, ханна эрэ аттыбар саһан кирийэн сыттаҕына даҕаны көҥүлэ. Эһэ састаҕына отой сири кытта сир, оту, маһы кытта от-мас буолан хаалар үһү диэн кэпсииллэр. Дьөһөгөй оҕото барахсан дьиҥинэн тура күүһүнэн тыатааҕытааҕар өссө ордук да ини, ол эрээри тыҥыраҕа аһыыта суоҕуттан хотторон итиччэлээх аарыгыран бэйэтэ сабырыттаран тырыта-хайыта тыыттаран эрдэҕэ. Киниэхэ холоотоххо киһи муҥнаах туга кэлээхтиэй, аҥаардас өйбүт дуомунан, албаспытынан, сатабылбытынан эрэ сырыттахпыт. Дьикти ээ, тыатааҕы тоҕо эрэ икки атахтаахтан толлор, торулла, торуллар, бэйэтин ураты айылгытынан тыытыллыбыты тыытыллыбаты сэрэйэн дьаарханар, мэлдьи киһиэхэ көстүбэтэрбин ханнык диэбиттии дьалты тэйэ тутта сатыыр. Бэл отоннуу сылдьар кыра оҕолору эмискэ түбэһэ көрдөҕүнэ, кини обургу соһуйан-өмүрэн ахан муҥ көтүүнэн тыас хомунар. Ол эрээри Үгүскэ туох суоҕа баарай, араас ханна барыай, ардыгар туохтан да толлубат, аҥаардастыы айбардаабыт, торҕоннообут сиэмэх адьырҕалар киһини тардыбыттарын, сиэбиттэрин туһунан ынырык кэпсээннэр, үһүйээннэр уостан уоска бэриллэн кэлбиттэр. Атым эмиэ иҥэрсийдэ, ону даҕаспытынан арай чугас кулунчук кистээн дьырылатта. Оо, курдук ыт мунна баппат арыы ычыкын иһиттэн күөрэ-лаҥкы сууллубут хаппыт титириктэри, талахтары тоһута үктэтэлээн, сиэр өҥнөөх кулунчук чэпчэки-чэпчэкитик ойуокалаан таҕыста. Сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы сэргэх дьүһүннээх барахсан маҥнай кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы атыы одуулаһан баран, «Ээ, бу баҕас билэр сүөһүм, оттон бу тугуй?» диэбиттии аны тонолуппакка миигин супту көрөн турда. Эһэ тардыбыт биэтин оҕото эбит, үөрүттэн быстан хаалан баран хайы-һахха сойон эрэр ийэтигэр саантыы сылдьар барахсаны олус диэн аһына санаатым. Араастаан ыҥыра-ыҥыра чугаһыы сатаатым да, кулунчук сибиэркиирэ диэн сүрдээх куота сылдьар, ийэтиттэн арахсыбата чуолкай. Аны киһи кэлиэн иннинэ эрэйдээҕи эһэ тардыа дии санаан биэ ыксатыгар хаппыт титириги тоһутан сиргэ туруору анньан халтаҥ соммун устан ыйаан кэбистим. Киһи ыһыта баар буоллаҕына баҕар бачча харааран турар таҥаска тыатааҕы кырдьаҕас сэрэхтээн, син биир тута чугаһаабат, күнүс ханан эрэ тэлэһийэ сылдьан баран түүн хараҥаны харахтанан сиэҥэр кэлэр да түбэлтэтигэр маҥнай утаа сиэр да быһыытынан сүрдээҕин чуҥнанара биллэр. Аппын миинэн сыыдам айанынан Айдаҥмар түһүннүм. Сиэр кулунчук ол курдук бөлкөй-бөлкөй үүммүт сиһиктэр ыархалар ыксаларыгар миигин батыһа көрөн турбутунан хаалла. Чаачар курдук субул сырыылаах атынан Өр гымматым, дьиэбэр барбакка, быһа бырабылыанньаҕа тэптэрэн тиийдим. Дэриэбинэ иһигэр от үлэтин былдьаһыктаах күннэрэ үүнэннэр киһи-сүөһү бэл ыт-кус да көстүбэт. Баччаҕа үгэс курдук дьиэҕэ ыт охсор киһи суох буолар, туох барыта нам баран тыаһы иһиллээбиттии уратытык чуумпурбукка, көрсүөрбүккэ дылы иһийэн, эмиэ да үлэ күөстүү оргуйар күннэринэн дьиктитик тыҥаан турара, Бэйэтэ туспа тылынан сатаан этиллибэт кэрэ иэйиини саҕан киһи ис-иһиттэн кыдьыгыран харса суох үлэлии-хамсыы сылдьыан эрэ баҕарар. Арай бу иһийбит чуумпуну үрэйэ сатаабыттыы үрэх уҥуор кыра ыамайдар дьирикини үөл тииккэ таһааран айманан ньамалаһар саҥалара бүтэҥитик иһиллэр. Куйааска үөн-көйүүр тарҕаммыт кэмигэр бырабылыанньа Бырабылыанньа аана үгүс үгэс курдук тэлэччи аһаҕас, искэ суот тыаһа тохтоло суох лаһыргыыр, хатыйыы бүтэй тоһоҕотугар уй курдук истээх кырдьаҕас ат хаарбас, биллэ көлөһүннэрэн хантан эрэ кэлэн бааллан убаҕас сиэлэ намылыйан умсан нөрүйэн турар. Аһаҕас аанынан искэ ойон кииртим суотчут Эпсиэй Ньукулаайап Уллубут бөппүрүөскэтин саһарбыт от отох-бытах тиистэринэн ырдьаччы туора ытыран хортууһун кэтэҕэр кыҥначчы уурунан, хаҥас илиитинэн тохтоло суох суотун туораахтарын тардан лаһырҕата-лаһырҕата уҥатынан биэдэмэһин үрүҥэр таһааран өлөр да оһолото суох олорор харахтарынан харалара биир кэм сүүрэкэлэһэллэр. Бэл маҥнай утаа киһи киирбитигэр да кыһаллыбата. Аан хаҥас өттүгэр түннүк анныгар Төгүрүк остуол ыксатыгар хассабыык кыыс субу бүгүн аҕалбыт хаһыатын «Холхуос суола» саҥа нүөмэрин көрө олорбут сылгы биригэдьиирэ Сөдүөт Эпириэмэп көтөн түһээппин кытта ааҕан испит сирин сөмүйэтинэн бэлиэтии баттаат сэргэх аҕайдык хайыһа түстэ. Хайа доҕоор, муосталаах балыксыты тиийэн кэллэ, хаһыатын бүк тутан остуол үөһэ бырахта. Дьэ, Аана сонунун Аана сонунун истиэххэ, эбэн эттэ. Онтон таска мин миинэн кэлбит атым иҥэрсийбитин дьиктиргээн сылгыһыт киһи атын сылгы саҥатын буоларын эндэппэккэ билэн, «Бай, ити хайа сүөһү иҥэрсийэр, миэнэ итинник эрчимирбэтэ ини диэт, иҥнэс гынан аһаҕас аанынан таһырдьаны кыҥастаста. Мин ыҥыырдаах аты туппуппун, аара кэлэн иһэн өҥсөөччүгэ эһэ биэни тардыбытын, тугу көрбүппүн түөрэтин кэпсээтим. Һөдүөт болҕойон истэн баран саҥа тардыбыт эбит, баран түргэнник астаан үллэрэн кэбиһиэххэ, туһаҕа таҕыстаҕына аһатанар, аах оҥоһуллууһу диэн туох дьаһал ылыллыахтааҕын тута быһаара оҕуста. Ыстапаан Бокуомабыс бэрэссэдээтэли сурастым. Па ол киһи манна көстүбэтэҕэ хаһыс да күнэ, отчуттарыгар. Эпсиэй били умуллубут бөппүрүөскэтин тоһоҕоһун дьэ хат уматтан соп-соп сүүгүнэччи сопсойбохтоон, табахтаан бусхата-бусхата кэм биэдэмэһиттэн хараҕын араарбат. Сөдүөт хонтойбут муннун анныгар үүммүт абына-табына бытыгын имэринэн олоро түһэн баран, «Чэ сөп, эн Аккын дьиэҕэр илдьэҥҥин баай, сойбутун кэннэ тиэрбэскэ өртөөн аһатаар, уулатаар. Биһиги Өҥсөөччүгэ бэйэбит баран кэлиэхпит, айан суолуттан көстөр диэтиҥ дии, сон ыйаммыт сирин баҕас булар инибит. Эпсиэй Ньукулаайап бөппүрүөскэтин силлээн, ситэри умуруоран баран сылгы туйаҕын курдук улахан хатыҥ кунааҕын хаһан күллүүркэ оҥорбуттарыгар үлтү ныһыйан кэбиһэр. Чабынай Чаачара ол кини бэйэлээх хайдах туттарбытай диэн сөҕөр, итэҕэйбэтэх киһилии сүүһүн аннынан миигин тургуппуттуу көрөр. «Тэһииниттэн иҥнибит дуо?» диир Сөдүөт. «Суох аһыы сылдьара. Һы, ити сүөһү дьикти быһыылаах ээ». Сөдүөт Сөдүөттээх Эпсиэй кэпсииллэринэн ат куоппута бэйэтэ туспа остуоруйалаах буолан биэрдэ. Баарын сарсыарда Дьохсоороп Киэсэ икки эдэр уолу кытары Илин Кыргыдайтан балтараа көс бэттэх сытар Үөттээх күөлүгэр от кэбиһэн бараннар, ат хаамтара диэн үргүлдьү Айдаҥҥа кэлбиттэр. Кинилэр обургулар айаннара ахсыма диэн дэлэ буолуо дуо, бэйэ-бэйэлэригэр көҕүһэ-көҕүһэ дэриэбинэҕэ киирэн баран арыылаах отчуттарыгар туораан истэхтэринэ чаачар дулҕаттан иҥнэн, бүдүрүйэн баран устунан мөҕөн Киэсэни Хомурҕанын тосту бырахпыт, ол иннинэ эмиэ Чернышевскай колхуоһуттан Айдаҥҥа кэлиэхтэригэр диэри иккитэ түһэрэ сылдьыбыт да уол туох да буолбатах, тэһиини ыһыктыбатах. Киэсэ бэйэтэ да харса-хабыра суох майгылаах, сылгы мөҕөрүн улахаҥҥа уурбат үгэстээх, кыанара хапсаҕайа бэрт буолан ат илгэрин хааман иһэн халтайан охтон түспүккэ холуур быһыылаах, хаҥыл Айаас тордуос сылгыттан төһөтө бырахтарбыта биллибэт, ол бэйэтэ бүгүн кэлэн хомурҕанын тоһуппут. Акка сыстаҕас киһи төһө да миинэр миҥэтиттэн эчэйбитин иһин син биир кэһэй буолбат адьынаттаах. Киэсэ Һөдүөттэн ат уларсан маҥнай утаа эчэйбитэ итиитигэр чаачарын суолун хайа баран иһэн ыарыыта бэргээн, соллурҕаан атын сиэтэн кэлэн, Мытыйыс оҕонньорго көрдөрөөрү ааспыт. Аргыс уолаттара чаачары көрдүү барбыттар да күн баччатыгар диэри биллэ иликтэр үһү. Арыылаах илин түөлбэтин ходуһатыттан төлө туттарбыта хайдах кэникээн көлүйэтигэр тиийэн хаалбыта дьикти. Бырабылыанньаттан Сөдүөттүүн бииргэ таҕыстыбыт, күрүө тоһоҕотугар бааллыбыт атым тэһиинин сүөрэн, биригэдьиирбиниин бүтэй муннугар диэри аргыстастым. Сөдүөт хаарбаһын миинэн кэбистэ. Мин эмиэ чаачары миинээри тэһииммин атым кэтэҕэр иилэ бырахпыппын көрөн Сөдүөт «Эс миинээри гынаҕын дуу, кэбис, ити сүөһү сиэтиллэн кэлбитигэр махтал» диир. Мин чаачар тула эргичиҥнээн тэпсэҥҥэлииригэр сүгүн-саҕан биир сиргэ тулуйан турбакка тэлэмээттэнэригэр кыһаллыбакка иҥэһэттэн тэбинээт ыҥыырга олоро түстүм. Аты миинэр баҕам дьаарханар, сэрэхэдийэр санаабын баһыйара оччо. Ис-испиттэн кыдьыгыран сүргэм сир күүскэ көтөҕүллэн биир кэм мичээрдээн ыртайыы. Чабынай кэннинэн чинэккэлээн бүтэйгэ кэлэн иҥнэн баран хаста да төхтөрүн умса тутта сатыы-сатыы иннин диэки өҥдөҥкөлөөтө, онтон төбөтүн өрө Хантатан убаҕас сиэлин үрэл гыннаран илгистээмэхтээн баран кистээн дьырылатта, кэтит агдатын көппөҥнөтөн тыастаахтык пуус гына тыыммахтаата, тыбыырбахтаата уонна эмискэ көрсүөрэн, сыһыйан хаалла. Тэһиинин хайа диэки тардарбынан улгумнук хаамар, айаҕа сымнаҕас, иннибэр барбыт ырҕайбыт истээх хаарбаһы мииммит Сөдүөтү ойоҕолуу көтөн аастым. «Һээ, дьэ, арааһата Аананы сылгыта Сылгыга ылыллыыһы, бу кыыс сыстаҕаһа сүрдээх ээ, кыһын саас саатар иитиэххэ баҕас сылдьыаххын, от таһыытыгар оҕолору да соруйуллуо этэ буо, диэн сылгы биригэдьиирэ кэннибиттэн ыһыытыыр. Ытык ардыгар онтон-мантан кэлэн түмсэ охсубут оҕолор Буолкап Сэмэннээх быйыл саас туттан испит чүмэчини үрүт үөһэ уурбуттуу тупсаҕай эркиннээх саҥа дьиэлэрин үктэлигэр өйөммүт сэлээгэ устун төттөрү-таары үөһэ-аллара түһэллэр-тахсаллар, бэрэбинэ сарбыдаһыннарынан, оллуктарынан оонньууллар. Күрүө сиэрдийэтин үөһэ былаахыны биллэҕэ ууран икки баһыгар солбуһа олорон, хардары-таары сиртэн тэбинэн өрө көтөн тахсан хачыаллыыллар. Часкыһыы, күлсүү-халсыы мааны. От үлэтин кэмэ үүнэн кэлэн дьиэ түннүгэ биир маһынан бааллан баран аны күһүн ситэриэхтэригэр диэри ол курдук иһийбит. Баһыычаана ити сүүрүкэлэһэр оҕолорго суохтар. Онтон ынтах миигин көрбүттэрэ буоллар, кинилэр диэтэх дьон хайаан да тыын быһаҕаһын тыынан аҕылаһан-мэҥилэһэн өрө көтүөккэлэһэн кэлиэхтээх этилэр. Куондара быһа тардыллыбыт салаҥ улахан хортуһу кэппит холодох кыыһа хобуоччу Хаача үктэл үөһэ ыстаҥалыы-ыстаҥалыы миэхэ далбаатыыр. Мин кыыска хардаран илиибин өрө уунабын чаачар чөрбөс гына түһэр. Дьоммор аҕалбыт кэһиибин кууллаах быраҥааттабын төргүүбүттэн сүүрэн дьиэҕэ ааһан иһэн Таһараа балаҕаҥҥа оҕолор ньамалаһар саҥаларын истэн, халҕанаһан өҥөйөн көрдүм. Баһыычаан, Чоойун, Лэгэй бэйэлэрэ оҥорбут туой суоруналарыгар далтан чабычахха от сыатын кутан аҕалан ону кутан бурдук тарда олороллор эбит. «Оо, Аана кэллэ, Аана кэллэ, балык аҕаллыҥ, сиикэйдии сиэнэр балык аҕаллыҥ» диэн өрө көтө түстүлэр. Оҕолор быраҥааттаны сөбүлүүр ахан астара буолумуна минньигэс сыа балыгы. Ыамайдар миигин кытта дьиэҕэ саппай уобустулар: «Эһиги бүгүн дьоҥҥутугар тугу көмөлөстүгүт, туһалаатыгыт, тураах уйалаатыбыт, сыгынньаҥ аҕалбыппыт» диир Лэгэй кылап-халап көрө-көрө. «Та-та-татарбиахтары оо, түргээтибит» Баһыычаан бүтэһик тылын төлө биэрэн хаһыы былаастаах саҥарар уонна уонна уһааты толору уу баспыппыт кучур доҕотторуттан быстан хаалбытын салгылаан Кучур доҕотторуттан быстан хаалбытын сылгылаан аҕалбыппыт, киэһээҥҥи лэппиэскэ бурдугун барытын тардан бүтэрбиппит, ордорботохпут. Чооҥуй арыый обургу киһи сонунун лаппааччы сиһилиир. Дьиэҕэ киирбиппит эбэм уонна уоһа суох Маарыйа чэй иһэн сайбаарда олороллор. Уолаттар сонно тута балык үрдүгэр түстүлэр, төбөтүн быһан, иһин ылан быраҕан баран туустуу-туустуу курдурҕатыы. Туспа хаалбыт төбөнү ыамайдар сэмсэ аһылык гынан сирэй оһоххо үөлэн сииллэр. Баһылайдаах суохтар отторугар Биэрэ хаҥас ороҥҥо сурда суох утуйан буккуруу сытар, сырааны сүүрбүт аһыттыга халыйан хараарбыт. Иэдэскээни тэскэйбит оокком барахсаны сып гына ыһыллаан ылабын. Биэрискэ минньигэс сыта муннубун кычыгылатар, култайбыт иэдэскээннэрин кымаахтаан таптыахпын баҕарабын да уһугуннарыам диэн туттунабын. Айдаҥ отчуттарын уонна Муосталаах балыксыттарын үлэлэрин-хамнастарын хардары-таары сураһа, туоһулаһа наҕылыччы чэйдиибит. Уоһа суох Маарыйа эмис быраҥааттаны сытыы быһаҕынан бысталаан баран кэрчик-кэрчик биир-биир ылан айаҕар утаарын бэрт минньигэстик ньимэргэтэр. Эбэм эмээхсин уонна Маарыйа оҕолор курдук тууһаан сиэбэттэр, бэйэтэ бу айылаах амтаннааҕы тугун эмиэ тумалаан дииллэр. Оттон мин туустаабатахпына хайдах эрэ сымсах курдук. Маарыйа үөһэ уоһа табысхаан уоһунуу сиирэ баран икки илин тииһэ килэйэ сылдьарын үөрэ көрө үөрэнэн хаалан кыһаллыбаппын, буолуох буолуохтааҕын курдук. Туора дьон киирэн омос көрдөхтөрүнэ кистии саба наар Маарыйа уоһун одуулаһа олорооччулар. Настааччыйа бэргэһэчээни көтөҕөн Савнова Харытыаналаахха барбыт. Ылдьаа төһө да улаханнык ыарыйдар тэһийбэккэ окко сылдьыһар бачча Баччаҕа эгэ Огдооччуйа дьиэҕэ олоруо баара дуо, Мундулуҥдаҕа дьабадьы хабырыыллаах отторун быалыы, баарыын сарсыарда ким хайа иннинэ туран ойбут, ойбутун айыыта үһү. Баһылай кэллэҕинэ кэллэҕин аайы кус аҕалар, онон куһу сии олоробут. Били Килэки уол барахсан иллэрээ күн эмиэ дьиэҕэр суохпуна кус киллэрэн бырахпыт этэ. Ыалбытыныын үллэстибиппит диир эбэм. Эмээхсин Мэчикээҥҥэ ытыйбыт сугуннаах күөрчэҕэр хап-хачыгырас хаппыт үрүмэни уймаан сиибит. Бу эбэбит биир бастыҥ аһа, минньигэһэ диэн эриэхсит. Бэҕэһээ киэһэ оҕолор илдьи тыытан бөдөҥнөөн кэбиспит буспут соболорун тобоҕо хаалбытын эбээ ып-ыраастык кып-кылыгырас гына уҥуохтаан сиир. Оҕо тобоҕуттан ордук минньигэс туох да суох диир. Соболорун кириэстэрин үгэһинэн куруук буоларыныы туспа ылан анал мас чохоолугар угар, Ол курдук 100 ахсаан туоллаҕына эбэтигэр киллэрэн кутар, хойутун ол дойдуга аттаннахпына сырдык дьуолка буолан тоһуйаар диэн хас куттаҕын аайы ботугуруур. Тээкэччэҕэ олорор эрдэхпитинэ ийэм, эбэм Лөкүөрүйэ эмиэ ити үгэһи туттуһаллара. Мин кинилэри үтүктэн өр буола-буола мунньубут 100 кириэспин киллэрэн эбэҕэ сүөккүүбүн, уҥуох кириэстэр оргууй кыан уҥа-хаҥас харбылдьыһан куоҕаҥнаһан, эбэ түгэҕэр түһэн сүтэллэрин батыһа көрөр бэйэтэ туспа абылаҥнаах. Санаабар улаҕата киэлитэ биллибэт хараҥа куйаар устун ээр-сэмээр талбаара көтөн истэхпинэ, иннибэр балык кириэһэ моһуоннаах сып-сырдыгынан сандаарбыт дьуолкалар ыраахха угуйан, ымсыырда ыҥыран сэлэлээн тураллара илэ-бааччы көстөн кэлэргэ дылылар. Итэҕэл диэн күүстээх, киһи барахсан сыччах ханаанан эрэ сылдьар. Колхуоспутугар өссө биир киһи сэрииттэн эргиллэн кэлбит, били өрө чобуорхайбыт дьоппуоннары урусхаллааһыҥҥа кыргыспыт Баһылаайап Ньукулай Дьөгүөрэбис Чопчуун диэн киһи. Уоһа суох Маарыйа сонунун тугу истибитин кэпсиир. Бэҕэһээ Чупчууннаахха бара сырыттым. Ньукулай буоллаҕына кэпсиир, дьэ бу соҕуруу дойдулара диэн букатын дьикти сирдээх-уоттаах дойду эбит, көтөрдүүн-сүүрэрдиин чыҥха атын көр Баҕаарыйа диэн дойдуларыгар хортуоскалара маска үүнэр, Болгария диир. Биһиги оччону истибит дьон дэлэ буолуохпут дуу, соһуйуу өмүрүү, тыый, кырдьык дуо дэһэбит, киһибит кырдьык-кырдьык маска үүнэр, хойуута сүр, эппитин этэ олорор. Ол эрэн амтана сороҕо ап-аһыы, сороҕо бэрт минньигэс, ити биһиги сиир саахарбыт кэриэтэ диэн эбэн этэр. Ол минньигэс хортуоскалара субу үүнэн тэлгээн туралларын көрөн олорор киһилии өрө мылайан манньыйар ахан. Аны ынараа дойду дьахталлара буоллахтарына бурдугунан сууммуттуу кылбаа маҥан субалаахтар дии-дии ымаҥныыр. Ону истэн Уруукап Ньукулай «Барахсаттарыы» диэбитигэр ойоҕо ааны кынчарыйан ылан «Хи-хи-хи» уоһа суох Маарыйа ытыһынан айаҕын саба тутта-тутта күлэн ыгыстар. Эбэм сүүһүн аннынан сүргүччү көрө-көрө ыалдьытын сонунуттан сонньуйар. Аны туран чупчуун сонунун истэн олорбут учуутал уол Сэмэн Эгиэнтэбис бу курдук диэн турда: «Ньукулай, эн отой атын үүнээйини булкуйар эбиккин. Эн кэпсиир маска үүнэр аһыҥ хортуоска буолбатах, ити курдук быһаччы этэр. Уоту-күөһү ортотунан сылдьан түөһүгэр мэтээллээх элбик киһини кыбыһыннарыам диэн тыл чэпчэкитин көрдүү сатыыр быһыылаах, онтон мүрүк-халык тутта-тутта салгыы саҥарар: «Ол минньигэс амтаннаах эн кэпсиир хортуоскаҥ бэйи ким диэн этэй, бэйэм да бутуйаары бутуллаары гынным» Маарыйа силлибит уоһун ньомуҥната-ньомуҥната толкуйдуур: «Ээ, дьаабылака диэн ас диир. Сити сити кырдьык, бээ-бээ, дьаабылака диэн дуу, дьаабылка диэн дуу Дьаабылыка арааһата. Дьиибэ ааттаах суоллаах ас эбит, дьаабыланан түһэн, эбэм сэҥээрэр. Биһиги хата уоһа суох Маарыйаттан дьаабылка диэн ас баарын билэн билиибитин-көрүүбүтүн эбии хаҥатынныбыт. Чоойун түннүк үөһэ эриэн истээх тигээйи дыыгыныы көтөн эркиҥҥэ тэйиэккэлии сылдьарын былаатынан саба охсоору өһүө маһын таарыйан хараҕар сыыһы киллэрэр. Ойон туран оһох кэннигэр кэлэн халтаһатын атыт-атыт оҕонньордоо эмээхсин, умуһаххытыгар чабычахтаах үүккүтүгэр кутуйах түстэ тахсан көрө охсуҥ дии-дии тылын былтата-былтата тибиир да тибиир. Өс киирбэх чоойун уу-хаар бычалыйбыт хараҕыттан били аалбыт сыыһа тахсар. Кэпсэтии аны Чабынай чаачарыгар иэҕиллэр. Арыылаахтан хайдах Кэникээн көлүйэтигэр тиийбитэ буолуо ити эҥээр эргиирэ наар маар, сиики, аабы дойду дии, туома ооҕуй бадараанныыр сирэ диэн эбэбиттэн ыйытабын. Һэ, тиийбэтэ кэлиэ дуо, Дьөһөгөй оҕото барахсан тугу эрэ сибикилээн сыныйа санаан быһа түспүт дьүһүнэ ини. Урут хаһан эрэ хайаан да аһырыттаҕа ол иһин барар. Үнүлгэн сымнаҕас оттоох, сиибиктэлээх сирдэри талан хаалан үчүгэйдик үссэнэ түһэн баран үрэҕи батан дойдутугар тиийиэ этэ хата ол быалаах-туһахтаах Барта сэрэхтээх, ыҥыырга үүнэ суох куоппут ат эбитэ буоллар киһи дьаарханыа да суох этэ диир эмээхсин уонна тохтуу түһэн баран сылгы курдук күн-дьыл айылҕа хаамыытын билэр сүөһү дьэ арааһата суоҕа буолуо диэн эбэн этэр. Кырдьыга да оннук, сылгы хаһан тыал, ардах, хаар түһэрин тоһуттар, түптэлэс тымныы бурхайарын, сыралҕан куйаас сатыылыырын эрдэттэн эндэппэккэ билэр уонна онон сирдэтинэн сөптөөх сири булан саһан бүгэр. Ол курдук сайын үөн-көйүүр түргүннээн түһүүтэ салгын хото сайа охсор киэҥ чэлгиэн томтордорго турар куйааска, эргэ өтөхтөр хотонноругар, халтаамаларга, титииктэргэ күлүккэ хорҕойор, бырдахтан, бүгүлэхтэн, күлүмэнтэн быыһанаары уот көрдүгэннээн сиэбит сирдэригэр туораах ыһыллыбатах бааһыналарыгар тибилгэнниир, туйаҕынан тибилийэн буору өрүкүтэн көлөһүннүрбүт ньылҕаа түүтүгэр сыһыаран хаанын супту уулуур үөнтэн-көйүүртэн көмүскэнэр. Халлаан хараанныы-хараанныы чуумпурбут күннэригэр хойуу талахтаах, ыарҕалаах, сэлибирэс сэбирдэхтээх, кылыы мутукчалаах, уулаах-хаардаах сөрүүн маардары толооннору сыыйан, халтан түүтүгэр хара тордох курдук хатаммыт бырдаҕы, күлүмэни окко-маска аалынан ныһыйан көтүтэн быыһана сатыыр. Күһүн, кыһын уһун тыал өксүөн кэмигэр бөдөҥ лиҥкинэс мастаах тыаларынан, киччим өтөхтөр кэриилэринэн уонна тыаҕа мас кэрдиллибит ырааһыйаларынан ыырданар. Маннык дьылларга сылгы уорҕата хаарданыыта элбиир. Саас эрдэ Дьөһөгөй оҕотун ордук үгүстүк күн уотугар сыламныыр кэмигэр дьэргэлгэн дьэргэйбит үрдүк кырдаллар арҕастарыгар, үрэхтэр баҕарахтарыгар көрүөххэ сөп. Бэс ыйын саҥатын эргин сылгы үөрэ ордук уу кытылытын отугар мустар, саҥа быкпыт күөх көнньүөс сүмэһиннээх от минньигэһин сыттаҕа, ол кур окко холоонноох буолуо дуо, күнү быһа ууну кэһэ сылдьан аһыыр биэ оҕото сүһүөҕэ тоҥон ийэтиттэн тэйэ туттар, онон сылгыһыттар өрүү көрө истэ сылдьан сөптөөх дьаһал ылыахтаахтар. Сылгы сигилитин үчүгэйдик билэр дьон атыыр үөрүн, биирдиилээн да сылгыны күн-дьыл хаамыытынан көрөн үгүс эрэйэ суох чопчу булаллар. Оҕом алыс харса-хабыра суоххун, сылгыга лаппа сыстаҕаскын, ол эрэн хаһан баҕарар мэлдьи сэрэнэ сэрбэнэр буол. Төһөтүн да иһин кыыл-сүөл туспа тутулуктаах, толоостук туттан эйигин хаһан да эчэтиэм суоҕа диэн илии бэрсибэтэх харамайдар буоллахтара. Хайдахтаах да уһуннук мииниллибит сымнаҕас аттар ардыгар абааһылары имнэннэҕинэ атын аҕай дьүһүннэнэн орулуу-орулуу мөҕөн соһутааччылар диэн эбэм куруук буоларын үгэһинэн сүбэлиир. Сылгы сүрдээх иччимсэх, аҥаар кырыытыттан Биир киһи миинэ көлүнэ сылдьыбыт ата бэйэтин иччитин эрэ билинэр, атын киһини атыҥырыыр дьик-дьах туттар. Ат олохтоох убаммыт иччитин иҥэрсийэ көрсөр, ыҥыырданарыгар көлүллэригэр холкутук ордук хос хамсаммакка көрсүөтүк турар. Өссө кыаммат кырдьаҕас иччитэ эбэтэр эдэр да киһи кыһыҥҥы өттүгэр бытырҕан тымныыга болгуо таҥастаах-саптаах сылдьан онтон-мантан салҕанан тахсарыгар сорох өйдөөх сылгы муннунан, хоҥоруутунан анньан биэрэн көмөлөһүөн да сөп. Дьөһөгөй оҕолорун быһыылара эмиэ киһи курдук араас, ким да буоллун, аҥаа кырыытыттан мииннэрэр бэрт улгум, ыллам, ис хааннарыттан сытыары сымнаҕас бэл маҥнай ыҥыырданалларыгар буордаах бэрэмэдэйи да эмискэ саба быраҕан баран мииннэххэ сиргэнэн тэлэкэчийбэт, барытын буолуох буолуохтааҕын курдук ылынар олус холку сылгылар холкуос аайы бааллар. Оннук аттары ордук оҕо-дьахтар аймах сөбүлээн миинэллэр, туһугар бэйэлэрэ былдьаһыкка сылдьар көлөлөр. Дьон эрэ уос номох оҥостон өрүү хайгыы махтана ахталлар. Төһө да мөлтөх соҕус хаамыылаах нэс сылгылар сымнаҕас быһыылаах буоллахтарына хаһан да эрдэ туттан кэбиспэттэр. Үксүлэрэ саастарын моһуоктарыгар, кырдьыахтарыгар диэри өрүү ыҥыырданаллар, көлүллэллэр. Икки атахтаах өрүһүйэр Абырыыр, үтүө сыһыанын билбит Дьөһөгөй оҕолоро дэҥҥэ, оһолго түбэстэхтэринэ маска атылыннахтарына, кыыл тардан эмсэҕэлэттэҕинэ, өрүһүйтэрээри, эчэйбиттэрин эмтэтээри, бэйэлэринэн кэлэн дьиэ айаҕыттан арахпакка аймана иҥэрсийэр, кистиир үгэстээхтэр. Сылгы хор оннук өйдөөх. Ким туох хайдах айыы дуу, абааһы дуу майгылаах киһи айааһабыта миҥэ быһыытыгар дьэҥкэтик көстөр. Үөр сылгы эмиэ сылгыһыты иччи оҥостоллор, сылгыһыт саҥатыгар үөрэнэллэр, кини ыйыытын-кэрдиитин толороллор. Бэл, суол арахсыыта кэллэҕинэ тохтоон иччилэрэ хайа диэки айарын, ыйарын кэннилэрин хайыһан болҕойон кэтэһэн, өйдөөх аҕайдык көрөн-истэн ахан турар буолаллар. Мин сылгыны оҕо эрдэхпиттэн сүрдээҕин кэрэхсиибин, Дьөһөгөй оҕолоругар сыһыаннаах сэһэн-сэптэл, кэпсэтии буолла да бэркэ сэргэхсийэ түһэбин, тугу истибиппин, билбиппин, көрбүппүн чорботон сэҥээрбиппин хаппахпар хатаан иҥэринэн иһэбин. Айдаҥҥа кэлиэхпиттэн хас да аты миинэ көлүнэ сырыттым, ордук элбэхтик атах тардыстыбыт атым Үргэл. Миигин иччи оҥостон көрдө, сыппын ылла да иҥэрсийэ түһэр. Киһи эрэ аһыныах унаарыччы көрбүт өйдөөх харахтардаах, көрсүө ымнаҕас сылгы. Биир үксүн ол да иһин дохсуннук соруйан айаннаттарбыттан туттунабын. Холус сыһыантан аны баҕар хомойуо диэх курдук саныыбын. Дьэ ол оннугар тордуос ахсым акка түбэстэхпинэ, сорукка илдьиккэ ыыталларыгар ыксалга араас ат барыта баар буолар. Ходьороҥнуур илгэ сатаан көппөрөҥнүүр буоллаҕына ахсымнык ойутан сыһытаары тиҥилэхтиэххэ да сөп. Ат үксүгэр илииҥ кытаанаҕын биллэр эрэ сонно тута сыһыйар. Сылгы куттанар киһини Куттанар киһини эндэппэккэ билэр, дьик-дьах туттан дьаарханаргын, толлоргун сэриигэ да чугаһаппыт, өссө эбии бэрт буолан тэбиэһирэн өрүтэ көтүөккэлиир, атын аҕай айманан айгыстар. Хоту сир сылгыта дьиэ сүөһүтэ диэн ааттанар эрээри, дьиҥэ, тайҕа кыылын сүөлүн курдук уһуу харамай, икки атахтаах суоҕа да эбитэ буоллар, ийэ айылҕатыгар өлөн-быстан хаалбакка син сылдьыа этэ. Оттон ынах сүөһү киһи көрүүтэ-истиитэ суох хааллар эрэ имири эстэрэ чуолкай. Саха сылгытын соноҕоһо киһиэхэ сыстыгаһа суох. Үүнү, сулары хаһан да кэппэтэх сүөһү дэлэ буолуо дуо? Быаны-туһаҕы сөбүлээбэт охсуһа сатыыр, өчөһөр, барылаччы кистээн утарсарын хайаан даҕаны биллэрэр. Дьиҥинэ итиннэ киһи туох да омнуолуура суох. Ахсым, тэлигирэс сылгыны дьон ордук сөбүлүүллэр. Оннук сылгы айааһанан сыһыйдаҕына аат таах көлөҕө миҥэҕэ кубулуйар. Холхуоспут сэрииттэн эргиллибит эргиллэн кэлбит дьоно кэпсииллэринэн соҕуруу дойду аттара үксүлэрэ киһини батыһа сылдьар сымнаҕас сигилилээх, дыраҕар үрдүк уҥуохтаах буолаллар үһү. Айаннара сыыдама сүрдээх, наар атаранан бөтөрөҥүнэн өрө көтүтэллэр дэһэллэр. Ол оннугар тымныыны тулуйбаттар эбит, кыһын хаһааҕа тураллар аны эттэрин киһи сиэбэт көлөһүн амтаннаах үһү. Биһиги сылгыбыт этин онно холоотоххо айыы дьонун аһылыга дэһэллэр. Буолумуна сахалар сылгыбыт ураты сиргэ-уокка үөскээбит туспа уһуу тыыннаах, хөлөгөйдөөх сүмэлээх эттээх-сииннээх дьиҥ айылҕа оҕолоро барахсаттар буоллахтара. Аны кыыл кэриэтэ сылгылар быһыылара-таһаалара күүстэрэ-уохтара да эмиэ баа биир оннук. Ол мээнэҕэ буолбатах, саха сылгыта тыйыс, унньуктаах уһун кыһыны быһа халыҥ тоҥуу хаары хаһаан, олоон аһыыр, сайынын күөх көнньүөс мутукча күн уотуттан хоҥкуйа ууллан, бычалыйбыт сымалатын сытынан сири-дойдуну тунуйбут эймэҥнэс үөннээх көйүүрдээх сырылас кыйааһын тулуйан туоруур, араас сиэмэх адьырҕалардыын, ардай аһыылаахтардыын утарсар кыахтаах буолуохтаах. Быалаах-туһахтаах сылгыга ыкса чугас сылдьар ордук. Өскөтүн сыста турар киһини такымынан тэбэр да түбэлтэтигэр улаханнык эчэппэт, хаһайан илгэн эрэ кэбиһэр. Оттон тэйэ турар киһини кууһуннарар наран туйаҕынан тэптээн дьэ кырдьыга да сиир. Хаһан баҕарар сыстаҕас киһини сылгы билэр, туттаргыттан-хаптаргыттан куттаммаккын, сэрэйэн маҥнай эрэ тургутан көрөн баран бас бэринэн кэбиһэр. Миигин холхуоһум дьоно бары ааны сылгыта сылгыга сыстаҕаскын, сылгыһыттыаххын сөп дэһэллэр. Ону мин кинилэр тоҕо итинник этэллэрин өйдөөбөппүн, баҕар оҕо буолан оннук санаан эрдэҕим. Көрдөхпүнэ киһи барыта ат миинэр, көлүнэр курдук. Сылгы тэлэкэччийэригэр, тэпсэҥэлииригэр кырдьыга да төрүт кыһаммаппын. Мэлдьи ат күөнүн анныгар сылдьабын, тыыннаах сүөһү аата эмиэ ама хайдах хамсаныа-имсэниэ суоҕай талах ат курдук туруо дуо дии саныыбын. Баҕар, кыһыннары-сайыннары холхуос хайа да үлэтигэр харса суох хачыгырайан, этим-сииним чэгиэнэ бэрдиттэн бэйэбин тэптиргэ курдук сананарбыттан сылгы мөхсөрүгэр кыһаллыбатым буолуо. Санаабар, ат бырахпытын сыыһа туттарын илгибитин да иһин син биир чэпчэкитик, сымнаҕастык кэлэн түһүөм, охтуом дии саныыбын уонна оннук буолар даҕаны. Сылгыттан туох да суота-солуута суох куттанар дьон баар буолаллар. Бэл, сымнаҕас аты миинээри гыннахтарына иҥэһэҕэ атахтарын төбөтүн уга-уга төттөрү ылар, биир кэм тэпсэҥнээ да тэпсэҥнээ, дугдуҥнаа да дугдуҥнаа буолар дьон. Оннуктары оннооҕор оҕус курдук сымнаҕас быһыылаах аттар сэнээннэр мииннэрбэттэр, үрдүлэригэр көрбөттөр. Нэһилиэкпит кырдьаҕаһа Киспэ Борокуоппай дьиҥ сылгыһыт диэн син биир улуу олоҥхоһут, чулуу уус кэриэтэ хомуһуннаах ойуун, удаҕан курдук айылҕаттан ураты айдарыылаах, туспа айылгылаах оҥоһуулаах киһи диир. Мин испэр олус дарбатар дуу дии саныыбын да, ону таспар биллэрэн ытык кырдьаҕаһы утары саҥарбаппын. Баҕар буолуо ээ диэн мээнэ тыл ускаҕын курдук истэн кэбиһэбин. Дьиэ таһыгар аттар тибилийэн кэлбит атахтарын тыаһа саныы олорбут санаабыт санаабытын, кэпсэлбитин кылыытын быһа тутан кэбистэ. Ат сүтүктээх уолаттар буолаллара ньамалаһар саҥаларыттан тута биллэр күлсэн саһыгыраһаллар. Халҕан тэлэллэ түһээтин кытта уҥа илиитин бүлгүннэри тоҕонохтору сиидэс таҥаһынан хамса умнаһын курдук хам эрийтэрбит Киэсэ Дьохсоороп дьиэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ. «Эбээ, кэпсэлиҥ» диэн саҥаран-иҥэрэн куппутунан барда. Киэсэ кэнниттэн биирдэһэ миигин кытта ара-бара саастаах атына отой да уончалаах эрэ уол саппай уопсан киирдилэр. Отой көлөһүн-балаһын аллан, көрөн-истэн дьэргэлдьитэн бэртэрэ эрик үтүөлэрэ быһыылаах. Буһан-хатан бурулуспут күн уота килэриччи сиэн арыы сыа аллыбыкка дылы ньалҕарыспыт сирэйдээх-харахтаах уолаттары көрөн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн, сэргэхсийэх айылаах. Мин өссө аһары баран бу ортоку уолу кытары тустан көрбүт киһи диэн тэбэнэтири санаан аһардым. Онтон ити санаам солуута суоҕуттан бэйэм да сонньуйдум. Эбэм оһоҕун чанчыгар туран ис киирбэхтик мичээрдии-мичээрдии кыра уолаттары сүүһүн аннынан һургуччу көрөр. Бу дьону көр, бу хаҥыл атынан хоноһутар, айаас атынан атаралатар, дохсун атынан доллоһутар дьон үһүлэр. Бу ыы дьэ ыамайдар дии диэн уолаттара аһынан биир кэм ымманыйар хайдах да буолуон булбат. Чэ олоруҥ, туруоххут дуо, тамаххыт хатан, утатан да иэдэйдэххит. Долбууртан хончоҕойдор ылар, ыалдьыттарын аһатаары түбүгүрбүтүнэн барар. Мин эбэбэр көмөлөһөн лэппиэскэ быһабын, чабычахха кутуллубут быраҥааттаттан эбии ылан нэлэгэргэ өрөһөлүү кутабын. Киэсэ сылдьа үөрүйэх киһи букатын дьиэлээх киһи курдук кыра уолаттар урут өҥөйбөтөх сирдэригэр киирэн, онон ыалдьыт сиэринэн сүрдээх оттомноохтор, биир кэм дьиэ иһин сыныйа эргиччи көрүллэр. Уоһа суох Маарыйа бэркэ дьиктиргээн одуулаһан Маарыйаны бэркэ дьиктиргээн одуулаһан ылаллар. «Ким диэн ааттаах-суоллаах дьоҥҥутуй доҕоттоор, бу?» Уоһа суох Маарыйа ыйытар. «Мин Дьэкиим диэммин, оттон бу киһи аата Ходьох диэн», дии-дии миигин кытта иэл-тиэл хаастаах уол ыксатыгар олорор доҕорун сөмүйэтинэн ыйар. Онуоха биирдэһэ атын аҕайдык өрө татыатана татыалана түһэр. «Ээ, сымыйата Ходьох диэн аата суохпун, түөкүнэ, мин аатым Ньукууһа». Дьохсоороп көрөн күһүгүрүүр: «Атастарым дьэ бэрт бөтөстөр, киһи аргыстаахпын диир дьоно» диир. Мин ааны өҥөйөн былтайан туран уолаттар бүтэй аанын ыксатыгар баайбыт аттарын кыҥастаһабын. Быакайбыт истээх улахан уонна саарыл соноҕостору кытары баарыын Сөдүөт миинэ сылдьыбыт сур харбаһа иһэ дээдэйэн турар. Дьохсороот ат утар уларсыбыт. Дьохсоороп ат уларсыбыт. Ити саҥа айааһынар соноҕостордуу диэн аһаан-сиэн бүппүт киһи быһыытынан оһох иннигэр нөрүйэн, хамсатыгар табах уурунан тардан эрэр уоһа суох Маарыйа ыксатыгар талах олоппоско кэлэн чөкө олоро-олоро ыйытабын. Ээ, быйыл саас ыҥырдаммыттара, Дьэкиим чап гыннаран хоруйдуу охсор. Миэнэ эмиэ диир кыра уол. Оччо ити соноҕостор эһиги икки эрэ эр биир миинэн кэлиллэххит ээ, уолаттар тэҥҥэ хоруйдууллар. Бэрэ ол аата ити бэтэрээ турар баҕа курдук бахчайбыт истээх быһыы-таһаа мааныта көлө дьэ чырбайан түһэн ат да ат Киэсэ киһи киэнин буоллаа диэбиппэр кыра уолаттар күлэн тоҕо бараллар, чэйдэригэр чэйдэригэр чэчэйэн ылаллар. Аана онтон буолумуна сырбай аты сыһытар, сылгыһыт тахсыах кыыһа Киэсэ сыа бырдырҕас бырыҥааттаны бэрт минньигэстик ньэлибирэтэ-ньэлибирэтэ күлэн ыгыстар. Акка ордук сүрүнэ сымнаҕаһа, ол кини тас таһаата да бэскэйдин чуочайдын хаарбаһыҥ, бэйи, кэмигэр былдьаһыкка сылдьара диэммин холуоспут оҕус курдук сымнаҕас оҕо-дьахтар сайыннары-кыһыннары сөбүлээн үлбүрүйэр аттарын хайгыыбын. Сылгы быһыыта сымнаҕаһа кыаҕыттан тутулуга суох, холкуоспут хаамыылаах атын намылыйа Маҥаны ыҥыырдыыргар өрөҕөтүн аннынан нөҥүө таҕыстаххына да кыһаллыбат сүөһү, дэлэҕэ оҕолор кутуругунан өрө оонньуохтара дуо? Оннук-оннук, уоһа суох Маарыйа тута сөбүлэһэр. Итинтиҥ сааһа ыраатта туома мин бу өтөххө кэлиэхпиттэн баар сылгы төһөтө эрэ буолла. Отутугар чугаһаатаҕа, эбэм хоруйдуур. Киэсэ сэрэнэн илдьэ сылдьаар, кырдьаҕас сүөһүнү. Тыый, туо диэн эттэҥий, чаачарбын мииммит киһи дуу диэх курдук эмиэ саныыбын ээ. Эс, кэбис доҕор, бу да уолу, өдүөр кэмнэр Төлө ыытар аата эчэйэн баран өссө дуораһыйар ээ, обургу, санаата харса суоҕун эмээхсин үөс батааска биэрбэккэ саба саҥарар. Бу уолаттар эмиэ мииннэримэ, ат киһини оһоллоотор эрэ оһоллуу турааччы. Чабынай чахчы үтүө сылгы, сатаан сыһыттахха, мааһын таптахха талыы, толомон миҥэ тахсыаҕа. Ити сүөһүнү билигин ыытан кэбис, саас үчүгэйдик көрөн-истэн наллаан, алыс быһа түһэрбэккэ сыарҕатыгар көлүйүҥ, чэчиэккэтин оннугар ыҥырдаан, сөп соҕустук тардыалаан үлэҕэ сырытыннарыҥ, дэлби мускуйан, имэрийэн-томоруйан үлбүрүйүҥ, оччоҕо дьэ туох хайдах буолар, күһүн сир харатыгар айааһаамаҥ, хаар хаҥыар диэри эмиэ көлүнэн баран сылгыга мииниҥ. Сылгы сырсыытыгар хайа да хаҥыл ат кыһыйа сыһыйар уоҕа тахсар баҕайыта. Сайын ортото күөх ото тото сиэн, сыа анньа сылдьар сүөһүнү тутаат, дьоҕойон баайбыта буолаат мииммиккит кэннэ мөхсүмүнэ, сымнаҕас да сылгы көппөрөҥнүүр ини. Оннук ээ, кырдьык, диир Киэсэ. Сайын үтүөтүн биллин, сылгы бэйэтэ да баччаҕа үөн-көйүүр тарҕаан бардаҕына наллаан аһыы, уойар кэмэ. Дэлэҕэ Дьөһөгөй оҕотун сылгы сылга үстэ эрэ тотор диэхтэрэ дуо, онтубут да балаҕан ыйын устатыгар. Эбэм утары этиппэттии үөс биэрбэттии ылыннарыылаахтык сүбэлиир. Дьэкиим уол ким хайа иннинэ аһаан бүтээт, уоһун-тииһин сотто-сотто оһох иннигэр кэлэн, хаптаһын олоппоско олорон уоһа суох Маарыйаттан мохуорка бэриһиннэрэн ылан, хаһыат кумааҕытыгар суулаан, табах тардан тараадытар. Бэркэ диэн астынар улахан киһилии дьоһумсуйа туттар, көхсүнэн типпэхтээн ылар. Дьэкиим икки өттүгүнэн култайан тахсыбыт нуучча тиийиитэ саҥа килипиэ ыстааннааҕын көрөн уоһа суох Маарыйа «Хайа бу уол саллаат ыстааннаах эбит дии, хантан маннык мааны таҥаһы булан таҥынныҥ?» нөйөөн диир. Дьэкиим сирэйэ-хараҕа куһаах арык буолан саппаҕыра түһэр үөһэ тыынар. Бу убайым Мөөкөчөөн ыстаана миэхэ кэһиитин аҕалбыта диир, онтон тохтуу түһэн баран сыл буолла убайым өлбүтэ, былырыын баччаҕа өссө баар этэ, окко сылдьыспыта, сэрииттэн агдатыгар бааһыран аргиллибитэ, наар хаҥас өттүнэн эрэ утуйааччы икки сылы быһа. Сэнэрээт бытархайа үлтүркэйэ ойоҕоһун тоһутан, көҥү көтөн, тыҥатыгар тохтообутун быраастар ылбакка эрэ дойдутугар ыыппыттар этэ, куруук сэбиргэҕин имэринэн тахсааччы. Былырыын балаҕан ыйын саҥатыгар сай ортотунуу куйаас үчүгэй да күннэр турбуттара. Иккиэ буолан өтөхпүтүттэн аҕыс биэрэстэлээх амтаҕар көлүйэтигэр дулҕа сиэлин тиниктээн, талах быыһын кыһыйан, кыһын аппыт сииригэр диэн боскуйа кэбиһэ сырыттахпытына эмискэ айаҕынан муннунан хаана тоҕо баран охтубута уонна сол курдук сүгэн испит бугулугар сыппытынан өлбүтэ. Убайбын дьиэбэр бэйэм сүгэн аҕалбытым. Улахаммыт Дьөгүөр бастакы ыҥырыкка барбыта, сылы кыайбатынан хара хорук кэлбитэ. Иккис убайым ол Мөөкөйөөн этэ, оттон үһүс убайым Устуун 43 сыл күһүнүгэр эмиэ бэбиэскэ тутан барбытын айыыта ууга тааһа бырахпыттыы мэлигир, үс кылаас үөрэхтээх хайата да хоруйуохтааҕа суруйуом ахан диэн ийэтигэр элэ тылын этэн аат аттаммыта уонна күн бүгүнүгэр диэри туох да быркы, сурах-садьык суох, өлбүтүн да сураҕын сураҕа суох сүппүтүн да туһунан биллэрии туппатахпыт. Ийэм хассабыык кыыс хас кэллэҕин бардаҕын аайы баҕар туох эмэ биллиэ диэн эрэҥкэдийэр да, баҕар. Ол эрэн суруйбата дьикти, төһө да муммуттун тэммитин иһин саатар биир эмит сурук кэлиэ этэ буо. Дьикти эбит, диир уоһа суох Маарыйа. Дьохсоороп оһох кытыытыгар сыр-сыр сырдьыгыныы турар дьэс алтан чаанньыгы иҥнэрэн хончоҕоругар итии ууну кулдьугураччы кутта-кутта «Мин бу дьоҥҥо этэбин ээ, устуум баҕар туох эмит ураты улахан кистэлэҥ чааска сулуусубалыы сылдьыан сөп» диэн. Туох эрэ үөдэн диэбиттэрэ ити төбөбүттэн көтөн хаалбыт, умнан кэбиспиппин. Оннук кистэлэҥ чааска сылдьар саллааттар дьонноругар сурук да суруйаллара көҥүллэммэт үһү. Бэл бобуулаах кинигэни уурунан турар ыалы ити айылаах дьыалаҕа-куолуга эрийэллэр, сөрүүллэр оттон эн онно тугу этиэҥ баарый, көрүү-истии, хонтуруол диэн кытаанаҕа буоллаҕа. Бобуулаах кинигэ диэн Киэсэ норуот өстөөҕө ааттаммыт дьон кинигэлэрин ааттыыр. Мин Ойуунускай кинигэлэрин хас ааҕар балаҕан баар ыал баар ыалын аайыттан ирдэһэн туран хомуйан түөрэтин уоттаабыттарын истэн турабын. Кини сэриигэ айаннаан иһэн байыаннай үөрэхтэрин кэмигэр суруйбут суруга саатар кэлиэхтээҕэ. Дьэкиим сирэйэ-хараҕа баҕар диэн эрэл кыымыттан саҕаллан, оҕо киһи сиэринэн биллэ эһэргэхсийэ түһэр. Дьиҥнээх сэрии уотун-күөһүн хонуутугар диэри бэрт уһуннук айаннаан тиийэллэр ини, ама ол тухары. Ээ, араас буоллаҕа, ыксаллаах быһымах быһыы-майгы кэмигэр сонно тута утаарыахтарын эмиэ сөп. Хата биир эмит үтүө күн устууммут эмискэ көтөн түһэн соһутуо, Ньукууһа доҕорун алы гынан санаатын көтөҕө аатыыр. Дьэкиим дьиэ муннугун тобулуо дуулаан мэндээриччи көрөн, таалан олорон, сылаанньыйбыт киһилии сирэйин сэгэччи туттан мичээрдиир. Үчүгэй да буолуо этэ, устуун киирэн кэллэҕинэ, сэрии бүппүтэ хайы-һах сылтан орто, ол эрээри үгүс дьоммут билигин да эргиллэ иликтэр. Сурах-сайык хоту иһиттэххэ ыаллыы холкуостарбытыгар субу-субу биирдиилээн Сэриигэ барбыттар биллэ тураллар, өссө сорохтор суруктарыгар суруйаллар, биир-икки сыл салгыы сулууспалыыр үһүбүт, онон алыс күүтүмэҥ диэн. Ити бэйэлэрэ баҕаларынан хаалаллар эбитэ дуу, ынарааҥҥылар дьаһаллара эбитэ дуу. Ама баҕаларынан хааллахтара дьаһал кытаанаҕа эбээт буо. Байыаннай дьыала тойотторо бирикээс таһаардылар да бүттэҕэ дии. Дойдуларын ахтан аҥаардара хаалан нэһиилэ сылдьар дьон наһаа тутулла сатаабатылар ини диэн тус бэйэм санаабын быктарабын. Оннук ээ, Дьэкиим сөбүлэһэ охсор. Баара-суоҕа уончалаах, 14-биэстээх уолаттар диэтэххэ, тыллара-өстөрө сиппит-хоппут улахан киһилии лоп-бааччы, ырааҕы-киэҥи эҥсэн эргитэр ылыннарыылаах, ыпсарыылаах саҥа-иҥэ, тутта-хапта сылдьаллара даҕаны биир оннук дьоһуннаах ахан. Ол эрээри оҕо дьон тэбиэһирэллэрэ, харса суох ордук хос тэлэмээттэнэн сүүрэллэрэ-көтөллөрө ханна барыай, оннук да майгылаах буолан араас эгэлгэ быһыылаах ахсым аттары миинэн сыһытан эрдэхтэрэ. Эрэй олохтоох эдэр эрдэ ситэр, кыһалҕа олохтоох кыра кыччыгыйыгар кыанар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Сэрии аас-туор, кыаммат-түгэммэт ыар сылларын эҥээрдэринэн тэлбит оҕолор үттүө эрэ да бэл сирэйдиин-харахтыын ала бэлиэ ураты курдуктар. Барыга бары болҕомтолоохтук кыраҕы да кыраҕытык Кыраҕа да кыраҕытык сыһыаннаһаллар. Уоһа суох Маарыйа эмискэ тэһэ санаан илин Кыргыдай уолаттарыттан «Били Оппуос Ньукулайа кэргэннэммит дииллэр, ити кырдьык дуо?» диэн ыйытар. Кэргэннэнэн, ойоҕо Маанньа, хат, эн этэҕин, Киэсэ сиитэ сырбаҕатын бэлэнньигинэн сүүһүн көлөһүн оһоттор. Ньукулай бэйэтэ суотчуттуур. Оппуос Ньукулай диэн Чернышевскай холкуос чилиэнэ, сэрииттэн хаҥас атаҕын сототун ортотунан уҥа илиитин бэгэччэҕинэн мэлитэн кэлбит киһи, кэргэннэммитин, өссө оҕолоноору сылдьар сураҕын үлэлэммитин, хамнастаммытын бары сэргии иһиттибит. Эбээ Киэсэ хонунун сэҥээрэн, үтүө олоххо харса суох тардыһар, санаатын түһэрбэт киһи өлөн-охтон биэрбэт, кэннигэр хаалар кэнчээри ыччаттаннаҕына дьоло. Ньукулай диэн киһи киһитэ буоллаҕа, бэл хаппыт үөт төрдүгэһиттэн үөл лабаа үүнэр. Оппуоһуҥ аны ат үрдүттэн түспэт буолла ээ. Чооруос диэн аты кымньыыланар өттүнэн мииниллэр гыммыт, урут наар аттанар эҥээринэн көрө сылдьыбыт сүөһүнү хайдах итиччэ дөбөҥнүк үөрэппитэ эбитэ буолла диир Дьэкиим. Чооруос сымнаҕаһа бэрт, Ньукууһа кэпсэтиигэ кыттар. Буолтун да иһин мин оттон бу саас Харачааһынан сылгы сылгылыы сылдьан дьээбэрэммин соххор өттүнэн түспүппэр сиргэнэн хата иҥэһэҕэ ыйана сыспытым. Дьэкиим сааскы быһылаанын санаан баһын быһа илгистэн ылар. Ээ, онтон атыттан киһититтэн да гынан эрдэҕэ, диир уоһа суох Маарыйа. Чоойуннаах таска тахсан бүтэй тоһоҕотугар бааллан турар соноҕостору тула хаама сылдьан көрөллөр-истэллэр. Аттарга чугаһаайаҕыт, бадьыыстаайаҕыт, сээкэйинэн тамнаайаҕыҥ Ааны өҥөйөн туран ыһыытыыбын, кыра уолаттар дьээбэ дьон. Биирдэ куораттан боломуочунай тахса сырыттаҕына улахан араллааны моһуогу оҥорон, моһуогу оҥорон тураллар. Аҕамсыйбыт аҕытаатар тэһэкэлэр тастарыгар күртэ хабырыыл сыарҕалаах атынан балбаах тиэйэн иһэрин утары көрсөн, тохтоон атын тэһиинин босхо ыытан, сээкэйи баллыгыраһа турдаҕына чоойун тоҥ сылгы сааҕынан боломуочунай атын самыыга бырахпытыгар сылгы сиргэнэн эмискэ ойуутугар киһи көлөтүттэн эһиллэн көп сиринэн дьигдьигэ чигдигэ буолуо дьигдигэ кэлэн түһэн быарын доргутан тыынын нэһиилэ ылан турардаах. Бараан бэргэһэтэ туура ыстанан хабах курдук киччэччи кырыйтарбыт тараҕай төбөтө хаххата суох хаалбыт. Муннун анныгар чоҕу силлээн баран сыһыарбыкка дылы ойдом бытыктаах, аҥаа хараҕа эргэлээх, эт лахса мэскиллибит боломуочунай тыын ыла сатаан кытылга быраҕыллыбыт собоҕо дылы айаҕын оппоҥното олорорун көрөн уолаттар сонно тута тилэхтэрэ хараарбыт. Чоойун улахан иҥэ-дьаҥа суох көрсүө уол хаһан да холустук дьээбэрбитин өйдөөбөппүн, кэлин ааһыах ааспытын кэннэ тоҕо итинник быһыыламмыккыный, хата киһини өлөрө сыспыккын буолбат дуо диэн ыйыппыппар Чооҥуй: «Ээ, оттон Биһиэхэ чаайдыы киирэ сылдьан бэйэбит эрэ олордохпутуна аҕабыт суоҕар боломуочунай ийэбин саҥарбыта. Ээ, саҥарбыта диэн туох эрэ диэн суустаабыта өссө ымаҥныы-ымаҥныы. Онуоха ийэм ама да биһиги буолбуппут иһин дии-дии ытаабыта ол иһин диэн уол бэрт эридьиэс кэпсэли кэпсээбитэ. Мин боломуочунай нэгэйдик, быдьардык быһыыламмытын сэрэйбитим, испэр улаханнык сүөргүлүү санаабытым. Биһиги куораттан тахсыбыт үөрэхтээх маанытык таҥныбыт тойон-хотун буоллулар да дьон үтүөлэрин, бэртэрин курдук саныырбыт, онтубут дьиҥ иһигэр киирдэххэ сорохторо баҕас тастара эрэ таманыыраллар быһыылаах. Били этэргэ дылы килбэчийэр эрэ барыта көмүс буолбат. Чоойун кэбис төһө да киһиэхэ өстүйтүҥ иһин куһаҕаныҥ ҥа куһаҕанынан хардарар сатамньыта суох мөкү быһыы, аны итинник гыммат буол диэн сөбүлээбиппэр уол ыых диэн хардарбыта. Оҕо улаханнык хоргуппут хом санаата абата өһүөнэ хор итинник диэлийэн тахсан иэдээҥҥэ тиэрдиэн сөп. Чабынай чаачарын муосталаах эбэ таһыттан туппуппун истэн уолаттар ат Отой кинилэр үөйбэтэх-ахтыбатах хайысхаларын тутуһан барбытын дьиктиргээтилэр, Дьэкиимнээх тиэрэ көрдүү сылдьыбыттар. Ханна эрэ хайа эрэ түбэҕэ биир ааттаах сиргэ тиийэн иҥнэн сүтэн хаалта буоллар ат төлүө эбиппин. Кэйээриннээн да булбаттааххын. Дьыалам хаахтыйа эбит, Киэсэ баһан быһа илгистэр. Суолун муннара сүөһү эбит диир уоһа суох Маарыйа. Урут биһиэхэ көтүппэт арай атын уҥуох тирии сүтэрэн Урут биһиэхэ көтүппэт, арай атын уҥуох тирии сүтэрэн турар. Хайдах? дии түһэр Ньукууһа. Буодьаайылаахха тайахтыы сылдьан, сир харатыгар кыыл хааһар кэмигэр кулуһун уотугар хоно-хоно сири сиксигинэн эргийэр киһи этэ. Өлөрбүт тайаҕын араҥастаан баран дьуолка туруорбакка эркээйи охсубакка үксүгэр булааччыта суох, ол хайа эрэ биир ааттаах дойдуга охторбут кыылыгар баҕар ырааҕа чиэскитэ мунааҕа бэрдиттэн саллан да барбата буолуо. Оччоҕо тоҕо бултуур? Оттон оннук адьынаттаах, көҥөс бултаах киһи этэ. Дьон көтүппэт араҥаһыгар түбэһэ түспүттэрин туһунан элбэхтик кэпсээччилэр. Хайа эрэ уруккута бүтүннүү уот сиэбит куруҥар ыт мунна баппат ычыкыннаах сиргэ хас да күнү быһа Кураанах сылдьан баран тохтоон атын түбэһиэх титириккэ баайан баран куобах ытан ылан сиэн үссэнээри ыркыйы симилэҕи кэппит, ол сылдьан халыҥ былыттаах күн туһаайыытын сүтэрэн хайысхалын хайысхатын бутуйан отой таһы быһа мунан хаалбыт. Иккис күнүгэр билэр үрэҕэр киирэн ону батан үүтээнин үһүс күнүгэр булбут. Сылгыһыт уолаттар илдьэ тахсан атын көрдүү сатаабыттар да булбатахтар сол курдук сүппүтэ. Кэлин хойоот хас да сыл ааспытын кэннэ ити Чөөлүү биитэ Хочунуоп Баһылаайап Дьөгүөрү кытары эмиэ тайахтыы сылдьаннар көтүппэт атын өлүгүн булбуттар этэ. Сол курдук били бааллыбыт титиригэр күҥкүйэн өлбүтүн. Оо, тоҕо үһүрэй, Дьэкиим кэпсэли истэн аты аһынан саллан саҥа аллайар. Дьэ оннук, мээнэ билбэт сиргитигэр уокутуйа сылдьан аккытын бэйдиэ хайа түбэһиэх иҥиннэрэн баран барбат-кэлбэт буолуҥ, көтүппэт ата сордоох быаҕа үөрүйэх сылгы хаһан мөхсүөй таас ычыкын быыһыгар иччитин кэтэспитинэн төһөлөөх эрэ сору-муҥу көрөн уҥуох тирии буолан өлөөхтөөтө. Куобах сутуйан үөскээбит дьылыгар саас от-мас төрдүн моойдуурун курдук бааллыбыт титиригин түөрэтин үлтү көмүллээбитэ куураха таҥ турара үһү. Синньигэс да титирик түбэспэтэҕэ, баҕар, тоһутан босхолонуо этэ, ол эрээри быата туһаҕа эмиэ баар, ханна эрэ иҥниэ, диир Ньукууһа. Хочунуоп кэпсииринэн сулуйара суох охтубут аты бэл кыыл-сүөл аанньа сиэбэтэҕэ, тоҥсуйбатаҕа үһү. Уҥуоҕа бар туом ыһыллан чуочаччы хатан сытар этэ диэбитэ. Көтүппэккэ көрдөрөөрү үүнүн уонна холунун тимирин устан аҕалбыттар этэ. Оттон ыҥыырын, ээ, ыҥыыра хайа хаарга-самыырга былыр сытыйан эмэҕирэн бүттээ дии, тимирэ хаалта буолуо да ол бэйэлэрэ таһаҕас-иһэҕэс сыма, төргүү бөҕөтө буолан иһэр дьон ону хомуйуохтара, хараныахтара дуо Көтүппэт, атын сүтэрбит сылыгар ааттаах тайахсыт ыта эмиэ ууга тааһы бырахпыттыы мэлийбитэ уонна кэлин букатын ыт турбат киһитэ буолта. Дьалаҕай быһыыттан тахсыбыт аньыы-хара хаһан баҕарар ити курдук сэттээх-сэлээннээх диэн уоһа суох Маарыйа кэпсэлин түмүктүүр. Киэсэ Дьохсоороп киэһэ сөрүүн түспүтүн кэннэ Чабынай чаачарын үүнүн устан көҥүл ыытан кэбистэ. Бэйэтэ сылгы биригэдьиирэ Сөдүөт Эпириэмэп саас, кыһын иитиэххэ миинэр көлүнэр атын хаарбаһы уларсан барда. Дьэкиим сарсын аты хэтиилэнэн төннөрүөхтээх, ат миинэр улахан баҕалаах уолаттарга ол саатар эрэ бэрт сылтах. Дьүөгэлэрим доҕор кыргыттан бары дьиэлэриттэн сылдьан чугас эргин оттууллар. Мытыйыс Маарыйата Балаҕаччыга сорукка барбыт буолан көрсүбэтим. Киристиин, Дьэримиэй Ааната Тороос, Хаһарыа киэһэ хойут күн киириитэ биирдэ утуу-субуу ходуһаттан тахсыбыттарыгар көрсөммүт, балаҕан дьиэ сирэй оһох тигинэччи оттон баран собо үөрэ-үөрэ хойукка диэри арааһы сэһэргэстибит. Ээр-сэмээр былытыран, сылыйан, киһи эрэ кэпсэтэ, сэлэһэ олоруох курдук үчүгэйкээн луҥку түүнэн үүннэ. Сарсыарда уубун хана утуйан баран, эбэм сүөһү хабаҕар куппут үүтүн ыксары бүөлээн кыра кыыска Мааһыҥкаҕа кэһиибин хаппыт үрүмэни саппыйаҕа хаалаан, ону кытары дьиппиниччи хаппахтаммыт тымтакалаах сүөгэйбин эҥин барытын манааҕаҕа уган, нотуруускалыы сүгэн, ыаҕайалаах суораппын тутан муосталаахпар тэп гынан хааллым. Балаҕан ыйын эргэтигэр муҥхалаан бүттүбүт, күөлбүт кыдьымахтаата, быраҥаатта истэҕин ыыр кэмэ саҕаланна, муҥхаҕа кэлбит көмүс хатырыктааҕы ыга туттуҥ да ыыс араҕас искэх истэх тыга түһэр. Иһиккэ мунньан тууһу-тууһу лэппиэскэни кытта тотуохпутугар диэри моотуйабыт. Куртаҕын оргутан хоргуна дагдайбытын хамыйаҕынан халбыйан сайыны быһа уймаан сиэтибит. Эһиилгэ диэри сайыҥҥы муҥха тохтоото. Дойдулаах дьон дойдуларыгар аттаннылар. Окуоскун хаҕыныгар тэрии ойоҕунуун Кэтириинниин арҕаа Кыргыдайга Социализм суола колхуоска иккиэн дуу да уу сүүрүгүн курдук олохтоох дьон. Дарьялаах Барааҥка дьөккөннөрүгэр бардылар, эһиил эмиэ көрсүһүөх буолан араҕыстыбыт. Арай тойоммут Өлөксөй Хондокуоп Айдаҥҥа хаалла. Сайыны быһа хара күүһүнэн сүрэҕин баҕатынан эрэ окко үлэлээбит Ылдьаа күһүөрү Бүлүү куоратыгар киирэн балыыһаҕа сыппытынан, куруук кэминэн үһү диэн сураҕы истэбит. Алтынньы саҥатыгар халыҥ хаар түһэн баран уулунна, биһиги өссө кыстык хаар түстэ диэбиппит ханна барбыта биллибэккэ симэлийэн хат-хара сиринэн көрөн кэбистэ, халдьаайыга ньургуһун тыллан соһутта. Биир сарсыарда Элэгэйи кытта сээкэйи ыаһахтаһа-ыаһахтаһа хотон сыбаан лэбиргэтэ сырыттахпытына хассабыык кыыс Түктүкэ Аана Өксөөннүүн уку-сакы туттан ол курдук тэлгэһэ таһынан ааспыттарын көрөн дьиктиргии саныы турдахпытына эбэм эмээхсин дьиэттэн нүксүйэн тахсан миэхэ кэллэ: «Аана, ылдьаабыт быстыбыт» диэтэ. Сотору куһаҕан буолуохтааҕар кутунан эрэйиллэрэ, аһыытын аһыйбыт киһи хараҕым уута эрдэ сүүрэн бүтэн биир үксүн эбэбин да харыстааммын аймаммыппын, хараастыбыппын биллэрбэккэ буола сатаатым. Кыра Баһылай кытары Дьыксаах Апанаас, Мичээр Баһылай сонно тута Бүлүүгэ киирэн Ылдьааны таба туркутугар тиэйэн таһааран дьиэтигэр үс хонноро Тайдаҥ халдьаайытыгар кистээн кэбистилэр. Маҥнай кырпай хаар түһэн сири эриэннээн ууллубакка сыппытын кэннэ эбии кыраһалаан сыарҕа халыйар хаара сии түһэн, син түһэн тымныйан Баһылайдаах суолларыгар тутуллубатылар. Табалар барахсаттар ат көлө курдук буолуохтара дуо, сырыылара сыыдам Бүлүү өрүс киэҥ киэлилээх эбэ хойут турар дьону таһаҕаһы таһаҕаһы уҥуор-маҥаар кытылтан кытылга тиксэрэр бэрэбиэс өрүү баар, онон киһи айаҥҥа улаханнык тардыллыбат этэҥҥэ ыалдьыбакка, тумуу сүтүк киирбэккэ сырыттыҥ да бүтэр. Айан мэлдьи ахсым, дьаамтан дьаамҥа итии киллэрэ-киллэрэ хоно-хоно түһэ тураҕын. Ылдьааны таһаарбыттара уонча хоммутун кэннэ сүрдээх сипээ күннэр үүнэн сырыттылар, бэл, самыырдаан ыла-ыла аһынна. Ийэ айылҕа барахсан отун-маһын хаста да ииктэттэ, тыа анна үрүҥ хаар үрдэ кыс араҕаһынан көрөн сытта. Ыанньыйбыт халыҥ былытынан лүҥкүрэ бүрүллүбүт, дөрүн-дөрүн күүскэ сирилэтэн ааһар курас тыаллаах биир киэһэ далтан тахсыбыт борооскулар хааман хаалан, уччуйбуттарын көрдүү сылдьан, дьон уҥуоҕун таһынан ааһан иһэн, ала-чуо ылдьаа хараллыбыт томтойбут буорун хаара ирэн, ууллан ыраахтан хараара сытарын көрөн тоҕо эрэ санаам батарбакка, ыллык суолтан туораан киһи уҥуоҕар таҕыстым. Онно көртүм, Кырдал сир саалыгар саҥа тибиллибит иин буорун ыраастаабыт оннуларын аттыгар күһүҥҥү ньургуһуннар быган иһэн тымныы тыйыс тыыныттан аны хаһан да тыллыбаттыы кырыа буолан тоһутта тоҥон өлөн хоҥкуһан тураахтыыллар. Тоҕо аны һааскыны күүппэккэ күһүҥҥү күн албын алыбар бабылатан алҕас тыллан кэлэр сааскы кэрэ уһуктуубутун сэгэйэ иһиллиир. Сэмэй дьолго тиксибэккэ быста былаҕай дьылҕаланан быстараахтаабыккыт буолуой диэн Ииппит убайым Ылдьаа барахсан эдэр сааһыгар суорума суолламмыт ыар дьылҕатыгар холуу уһанаан, Устунан ааспыта арааһа эргитин улаханнык уйадыйан хараастан, хараҕым уута иэдэстэрбинэн халыйан, төбөбүн хоҥкутан уһуннук турбутум. Ылдьаа муҥнаах ыртаччы мичээрдээн, үрүҥ тииһэ килэйэ-килэйэ биһиги Аанабыт лоһолдьуор дьууппалаах дии-дии эр киһи аата миэхэ таҥас тигэн үөрэн-көтөн сэгэлдьийэ олороро бу баарга дылы. Сэрии буолбатаҕа буоллар Ылдьаа өлүө суоҕа этэ. Барыта сэрииттэн, барыта кырыыстаах сэрииттэн. Бэргэһэчээн бороохтуйан ыраатта, дьон этэринии киһи киһинэн буолла. Бэл, алакыы да кэтэрэ аҕыйаата, алакыы оҕо иигин сааҕын кыаныар диэри кэтэр ыстаана, иннэ-кэннэ аһаҕас буолар. Ыалга сырыттахха эмэһэлэрэ көстөн кылбайа бэлтэйэ сылдьар ыамайдары киһи үгүстүк көрөр. Саат-суут дьоно суох дьоно. Саат-суут суох дьоно. Биһикки сытар алакылаах оҕо тэллэҕин үрдүнэн сүлбэ уураллар. Сорохтор сүлбэ анныгар эмэх кутан оҕо иигин обортороллор, эмэҕи анал мөһөөччүккэ хаалыы сылдьан өтөр-өтөр уларыталлар. Аны кыаммат оҕо аһыырыгар даһыналанар. Даһына диэн оҕо аһыырыгар уолуга илийбэтин, киртийбэтин диэн туттуллар көмүскэл таҥас. Этэҥҥэ олордоххо, сыл-хонук биллибэккэ ааһар, ол эрээри этэҥҥэ олордоххо диэн арааһата сыыһа соҕус этии быһыылаах, оннооҕор ыар ыарыылаах, улахан аһыылаах, кыһалҕалаах кэмигэр күнэ-дьыла уһаабыт курдугун иһин, ааһар ааспытын кэннэ санаатахпына, олорбут олоҕум күннэрэ элэҥнээн куота көппүттэрэ, эчи түргэнэ сүрдээх да эбит диир. Кырдьык оннук. Илиилэрин-атахтарын мэлитэн, сэрииттэн эргиллибит дьон маҥнай утаа кэлиэх-барыах сирдэрин булбакка санааҕа-онооҕо ылларан эрэй бөҕөтүн көрөллөр. Буолумуна, урут чэгиэн ахан үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьыбыт ыһыы дьон эмискэ бохтуйбуттара аанньа буолуо дуо? Ити эрээри кэм-кэрдии эмтиир, икки атахтаах туохха үөрэммэтэҕэ баарай барытыгар үөрэнэр. Мэлдьи уһулана муҥатыйа суҥхара сылдьыы хаһан да үчүгэйгэ үтүөҕэ тиэрдибэт, төһө да мүлтүйбүт илиилээх-атахтаах намааларыттан маппыттар, оннооҕор киһи аҥаара буолан ыараханнык эрэмсэрэн кэлбиттэр олоххо бэйэлэрин оннуларын булан сөптөөх үлэни-хамнаһы кыахтара-күүстэрэ тиийэринэн үлэлээн өссө сорох сулумахтара кэргэннэнэн, оҕолонон-урууланан кимнээҕэр быр-бааччы олороллор. Оннук олоххо тардыһыылаах дьону киһи ытыктыыр, холобур оҥостор, аһара баран сүгүрүйэр даҕаны. Кинилэр арыт ардыгар өлүөр да өндөппөтүн, чэгиэн да кыайбатын кыайаллар, ол барыта олоххо, дьолго тардыһыы күүһэ. Халлаан уһараҥнаан халыҥнык былытыран баран дьуххаран, хат халлан, кыстык хаары дьиппинитэр чэп-чэмэлкэй күннэр үүннүлэр. Мин эбэбин кытта анаан-минээн сорук оҥостон сылдьан хас да күнү быһа син киэҥ сиринэн тайаан чэрии хомуйдубут. Чараас Хаачыргас хаар устун киһи эрэ сүүрэ-көтө сылдьыах, сүргэтэ көтөҕүллүөх үтүө күннэрэ хаар этэрбэскэ аһыстыбат. Ыппыт Маанчык маҥан өҥнөөх буолан саҥа түспүт хараҕы саатырда оонньуур тунаа маҥан хаарга сүтэн, симэлийэн хааларга дылы. Биэрэ ыта чоҕулук чоҕулуччу көрөн оҕо оҕото эдэр эдэрэ өтөн сүрдээх сырыылаах Тыаҕа таҕыста да, харах далыгар көстүбэт ону-маны буолары-буолбаты бары биир кэм тохтоло суох тиҥсиринэр, субу-субу үрэн моргуйар саҥата тыа иһин толорор. Тиийэн көрдөххө, хатыҥ харыйа лабаатыгар тиит төргүү мутугар кылаан чыпчаалыгар бороҥ тиит муостаммыт кулгаахтарын араастаан чэрэҥэлэтэн, умса нөрүйэн олорор буолар. Чоҕулук маска таһаарбыт булдун бэрт уһуннук дьаныһан үрэн баран биирдэ эрэ араҕар. Маанчык сырыыны-сылбаны сылдьыбыт булчут ыт, ыт оҕотун курдук быһыыламмат, бултаспаккын, биллэ да солуута суох лоҕуйа олорбот, ааһа турар, арай чэрии хомуйбуппут бастакы күнүгэр чоҕулук үөккэ бэлиэлээҕи таһаарбытыгар онно эҥкээрэн, тулата өҥ сиргэ өҥөрдөөн, хойуутук сараадыйа куоҕайан үүммүт үөттэр лабааларын устун сүүрэ-сүүрэ көхсүн иһигэр курдьугунуу-курдьугунуу анаҕастаах удьуора буоллаан буолан Боотурҕаан хатаннык чаллыргыыр бэлиэлээх, ыкка булчут хаанын оонньотон абылыыр быһыылааҕа. Кыраһа эбэм биһиккини төрүт батыспат, кырдьаҕас ыт өйдөөх, хас да күн аайы мээнэ туһата суохха сырыттын-сылбатын бараабат, ыт оҕотун курдук күнүн-дьылын халтайга ыыппат, кыраһа төһө да сааһырдар билигин да тэп курдук. Ол туоһута сөп-сөп табысхаан, тутан аҕалан дьиэ айаҕар быраҕан кэһиилэнэр. Үтүө ыт дьоҕурун үгэһин хаһан да ыһыктыбат, умнубат эбит. Чоҕулук миигин батыһа сылдьан ардыгар отой муннун анныттан саһыаҕынан саһан кирийиэҕинэн кирийэн сыппыт туус маҥан табысхааны ойутар. Дьэ эбэтээ кыл тыынынан сырсыы тэбинии кытаанаҕа. Хаар биир кэм бурҕачыйар. Суох чоҕулук баһый быһый табысхааны иһитэ тута сылдьыа. Ойуур кыыла от-мас быыһынан киһи эрэ сөҕүөх чэпчэкитик сылбырҕатык, эрийэ-буруйа көтөн устунан ыт мунну баппат ыркыйыгар киирэн таһы-быһа куотар. Куобах муҥнаах Куобах муҥнаах биир өлүү, айаҕыттан мүччү түһэн онуоха-маныаха диэри эмиэ олох олорор. Чоҕулук табысхааны куоттарбыт абаккатыгар ытаан ыйылыыр, бэл үрэн моргуйар. Суох, өр-өтөр буолбат, сыбар иһиттэн сылбах анныттан атын табысхаан ойор. Чоҕулук маарыҥҥытааҕар өссө ордук эбии тэбиэһирэнэр Тэбиэһирэн, мэктиэтигэр үрэ-үрэ буута быстарынан бырдааттанар, суох, син биир сиппэт. Мин испэр ити хайа муҥун үөрэммэтий, биирдэ эмит саатар алҕас да тутуох эбит диэн дьиктиргии саныыбын. Булду бултуурга аҥардас сэниэ, тура күүс-уох, саас эдэрэ билбэтэ итинтэн да көстөр. Бэл мөдөөт кырдьаҕас ыт кыраһа тутарын, чоҕулах баҕас дьиҥэ киһилиэ суохтаах этэ, ону баара тоҕо эрэ сатаабат, албаһын билбэт, дэмин таппат, табысхааны сырсан ситэр ыт диэн туһунан киһиэхэ эмиэ оннукча холобура төһө да эһэ курдук баабый күүстээх дэммит сорох дьон от охсон бэл оҕону сиппэккэ көлөһүн-балаһын аллан аҕылаһан-мэҥилэһэн мас кэрдэн эрэр дии биир кэм кулуппайданаллар. Ол оннугар били тыал үрдэҕинэ охтон түһүүһү диэн таһыттан саба быраҕан билгэлээбит иннэни ыйыстыбыкка дылы киһилэрэ биллэн турар идэлээх буоллаҕына хотуур туттаҕына бэл уҥуохтуун арҕастыын үрдээбиккэ дылы иэмэх талахтыы имиллэҥнээн от охсон сайбаардар ээ Бэрдин бэрт, оҥоһуулаах хабыл хабылдьыҥнас сытыы биилээх хотуурун тыаһа сэмэйдик сырылаан, арыт ардыгар «сууп, сөп» диэн ходуһа хотуна илэ бэйэтинэн сэҥээрэрин уратытык ыллаан икки өттүнэн чаҕыл сырдык курбуу килэбэччийэ умайан астык көстүү. Мин Мас кэрдиитигэр эмиэ биир оннук, тутуу маһын, саһаан маһын сата хото кэрдэр дьон эмиэ туһунан буолаллар. Отой былыр саа-саадах үөдүйэ илигинэ сорох хоһууттар дьон бэртэрэ тииҥи олорор маһын кэрдэн бултаан, күүстэрин-уохтарын холоһон, холоһон куоталаһаллара эбитэ үһү. Онуоха икки буолан сылдьаллар эбит. Биирэ кэрдээччи, атына сууллан иһэр мас мастан ыстаммыт, кылааннаах түүлээҕи кыл куйуур иһигэр түһэрэн ылааччы. Тииҥ үгэс курдук мас иҥнэйдэр эрэ ыстанан кэбиһэр үгэстээх. Хаһан да олорбут мутугун кытаахтаабытынан тэҥҥэ түһүспэт. Куйуурдааҕы бэрт хапсаҕай тип-тилигирэс, киһи эрэ буоллаҕына бултуйаллар эбит, онон ордук тутулуктааҕа киниттэнии Аны маска баттатар кутталга сылдьарын иһин ол киһи бултаммыт булт улахан аҥаарын ылара эбитэ. Ити эрээри баһыйар сылаалаах үлэтэ мас кэрдээччигэ тиксэр эбит. Сорох күн бүгүн хотонноох балаҕан маһын кэрдэрэ үһү. Бүтүн Мин эһэм Хара Өлөксөй төһө да сааһырдар оҕонньор дэннэр сүрдээх хапсаҕай, сылбырҕа туттуулааҕа, күһүн хаар түспүтүн кэннэ киһини ытырар сахсырҕалар элбээн ылар кэмнэрэ баар буолар. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпинэ остуолга оонньуу, саарыы олорор оҕону миигин ити сахсырҕалар ыарыылаахтык аханнык ытыраллара, онтон кыһыйан абаран сатаран ахан кинилэри бултаһарым, сээкэйинэн бары сабыта сынньа сатыырым да кыайтарбаттара. Хата остуол үөһэ турар иһити-хомуоһу суулларыта түҥнэритэ охсон төкүнүтэлээн ол сүпсүлгэнэ буолара. Онуоха эһэм Өлөксөй оҕонньор күлэн мыттыйара, төбөм оройуттан имэрийэн сыллаан ылара уонна сандалы үрдүгэр хамыйаҕынан үүт оҕото таммалатан баран ол уйгуга түөс туос төгүрүйэ түспүт сахсырҕалары өрбөх үтүлүгүн көхсүнэн биири-бииринэн, биэһи-биэһинэн биирдэ саба ибили охсон кэбиһэрэ. Үтүктээйи оҕо эһэм ньыматынан бултаһан көрөрүм да саарама таба охсубатым, алҕаһатан биири эмэни эрэ ныһыйарым. Эһэм барахсан туттара түргэнэ, хапсаҕайа сымсата сүрдээҕэ, мин ону олус диэн дьиктиргиирим, сөҕөрүм. Кыстык хаар кэннинээҕи сахсырҕа сай саҕанааҕы курдук тастан киирэ турара баарай? Итинник бултаһыы түмүгэр бүтэрэ. Эһэм Хара Өлөксөй барахсан сүрдээх чэгиэн оҕонньор этэ. Ийэм да кэпсииринэн сааһын тухары төрүт муннугар тумуу да киирбэтэх киһи эбитэ үһү. Оннооҕор буоспалаан баран ону тулуйбут. Сирэйэ түөрэтэ сүүтүк тоҥмутун курдук чэр, оннута эбир этэ. 70-ун лаппа ааспыт аата, тииһэ түөрэтэ баара, бүтүнэ. Эһэм биир кыһын түптэлэс туманы өрүкүтэн, ампаарыгар тахса сылдьан сыҥаһа үрдүгэр турар сээкэй хаалыыр улахан дьааһыкпыт хаппаҕа сэгэйэн хаалбытын, кырынаас киирбитин саба баттаан баран, дьиэҕэ көтөҕөн мадьалытан киллэрэн турар. Дьааһык иһигэр кутуйах булбатын, сиэбэтин диэн арыыбытын, көбүөрбүтүн бөһүүкэ эҥин уурунар этибит. Ийэм аах үлэлэригэр бараннар балаҕаммытыгар иккиэйэх хаалбыт дьон сиикэй арыыны сиэри тиҥсириммит, бэлиэлээх кирийбит дьааһыгын иһиттэн чардырҕаабытынан суурус гынан ойон тахсыбытын орон анныгар хаайбыппыт. Эһэм барахсан сымсахайа да, сымсаҕайа да өлө дуо, сонно үөт түрэҕинэн быһа анньан бултаан турар. Ампаарбытыгар турбут ол дьааһыгы мин билигин отой субу баар курдук саныыбын. Эһэм эдэригэр көнтөстүүн куоппут сылгыны ойоҕолуу сүүрэн иһэн быатыттан тутан баран үрдүгэр ыстанан сыбыдахтыы миинэн кэбиһэр кэбиһэрэ үһү. Оҕотук сылдьан кытта төрөөбүт убайа Отчут Мэхээлэни кытары эдэр дьон тыл-тылларыгар киирсибэккэ уолуктаһан охсуһан тураллара. Мэхээлэ инитин сыҥаһа ороҥҥо иттэннэрэ баттыы сытан охсуолуура да, Өлөксөй букатын адьас биирдэ да таптарбата. Хата убайа сутуругун орон адарайыгар кыа хаан буолуор диэри ибили сынньан кэбиһэрэ, диэн бииргэ үөскээбит доҕотторо кэпсииллэрэ. Отчут Мэхээлэ инитэ Хара Өлөксөй сылбырҕатын куруук сөҕөрө, оҕо эрдэҕинээҕилэрин санатыстахтарына, ахтыстахтарына күлсэллэрэ. Биир үһүйээҥҥэ маннык кэпсэнэр. Эрбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийбит икки эр бэртэри сүбэлэһэн бараннар хара тыаларыгар бултуу тахсыбыттар. Хас да күн бэркэ табыллан, баай барыылаах байанайдары өлгөмнүк өлүүлээн хото бултуйбуттар. Дьэ ол сылдьан биирдэ күн туллар аата ааттаммат сүдү эбэ кырылас кырдалыгар көтөн түһэн тииҥнээбиттэр. Мас кэрдээччи бу Дьарыгар чугас эргин иннин икки атахтаахха биэрбэтэх сүгэлээх сүллүгэс диэн киһи киэнэ киилэ эбит. Доҕоро хапсаҕай хаарыс диэн кытыгыраһынаан, хапсаҕайынан холооннооҕун булбатах эмиэ икки атахтаах иэмэҕэ буолан биэрбит. Дьэ эбэтээ, киирэн кэлбит эбэлэрин кэриитин маһа куустахха тарбах тиксибэт суон уол үөл тииттэринэн лиҥкинээн үллэн ахан турара эбитэ үһү. Тыала-кууһа суох чэмэлкэй күннээх ылааҥы күн үүнэн, кэрии тииттэрин кылаан чыпчаалларын аайы хара бороҥ ыастаах тииҥнэр хатанан олорон хараарсыбыттар ахан эбит. Оччолоох булду көрөн булчут дьон туруохтара дуо? Сүгэлээх сүллүгэс суо бэйэтигэр анаан төлөһүйбүт тыһаҕас төбө тыырбыт аҥаарын биэрэн, ол саҕана тимир иннэни бэл сүөһүгэ атастаһаллар эбитэ үһү. Үгүс күн күөртэтэн, элбэх күн эллэтэн Одун Ууска түҥ былыргы аҕа ууһун ытык ууһа оҕустарбыт, сый сытыы сүгэтинэн кэрии лиҥкинэспит тииттэрин кэрдэн кэйгэллэбитинэн кэйгэллээбитинэн барбыт. Бастакы омунугар торолуйан үүммүт тэҥкэ тииттэрин онно-манна орулата олортообут, ити бу иҥнэритэ анньыталаабыт. Ол эрээри күн ортотун диэки киһи эрэ буоллар маҥнайгы уоҕа хараан олус омуннурбута төлөннөрбүтэ уоста быһыытыйан инчэҕэй эттээх Инчэҕэй эттээҕэ өтөн, сыа киһи сындалыйбытынан, эт киһи эрэйбитинэн барбыт, аҕылаабыт, мэҥэлээбит, тобуктаан олорон тыын ылара үксээбит, бокуйан олорон бобуллаҥныыра элбээбит. Оттон доҕоро хоолдьугата хапсаҕай хаарыс буоллаҕына туран, хас сууллан иһэр тииттэн ситэ муостаммыт тииҥнэри аахтара бэрт чэпчэкитик кыл куйууругар тэп гына тэбигирдэ түһэртээн, куотан кутуруктара субуллан эрээччилэри сабыта охсуталаан ылаттаабыт, сылайыахтааҕар сэниэтэ сылбата сындаата истиэхтээҕэр буолуо дьэ эбии тэбиэһирэн кыйытта кыдьыгыран ойо-тэбэ сылдьыбыт ол кэннэ өссө саҥалаах эбит. Хайа доҕоор, бу курдук букуйан олордохпутуна бойум булду бултуурбут биллибэт. Ити курдук иктэннэри түһэн сыттахпытына ирээт да түүлээхпитин өлүү да өллүргэбитин ичигэстиирбит саарбах диэбит. Онуоха туран сүгэтик Сүгэлээх сүллүгэс үлэ чэпчэкитигэр үллэһиккэ үксүгэр тиксэр аата өссө саҥам диэн саҥараҕын тылым диэн тыллаһаҕын диэн киһитин тылын иһигэр киллэрбэтэҕин иһитиннэрбит, сөбүлээбэтэх сөҥ санаатын сөҥөдүйбүт. Устунан булчуттар тылларыгар киирсибэккэ ар-бур дэһэн дайдаарсан айаатаһан турбуттар. Ити эрээри оттомноох дьон оройунан көрбүт омуннаах уол оҕолор курдук уолук уолуктарыттан ылсаннар охсуһан туманныһан барбатахта өйдөспөккө эн итиччэтигэр мин баччатыгар дэһэн тура түһээт дьарыкпытын атастаһыахха дэһиспиттэр. Сүгэлээх сүллүгэс куйуур ылбыт, хапсаҕай хаарыс сүгэ туппут. Хапсаҕай хаарыс силигин ситэ сыныйан санаан көрбөккө эрэ саҥа саҥаран кэбиһэн сатамньыта суох быһыыламмытын тута билбит, ийэ-хара көлөһүнэ иэнинэн сүүрүөр диэри сыралаһан биир суон тиит төрдүн мүлүктээбит, тылын сэтигэр мутукчата да ситэ суйдана илик бэркэ бэрт таас чиргэл тиит түбэспит. Сүгэлээх сүллүгэс саҥата суох сөҥөдүйэн олорон тиит мас тирэҕэ түөрэҥниирин кэтэһэ сатаан баран күн уотугар сыламнаан устунан уҥуоҕурҕаан тэһийбэккэ өттүгэстии түһэн аҕыйаҕа буоллаҕына алтата нуктаан ылбыт. Ойдом үүнэн турар чаллах тиит кылаан чыпчаалыгар табыгырайан тахсан мустан олорбут хара бороҥ тииҥнэр тап-тап табыргыыр, топ-топ тобургуур сүгэ тыаһыгар хайа муҥун үөрэнэн күн арҕаалаан уйаларыгар утуйа бараары мас төргүү мутугар түһэн кэчигирэһэн дьааһыйа-дьааһыйа кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы булчут дьону одуулаһан ол курдук олорбуттар. Кэмниэ кэнэҕэс хомунуох ойут дьэ биирдэ чаллах тиит өссө да көтөҕөлөнөн көтө-дайа ситэ түһэ илик мутукчалаах хойуу лабаалары түллэс гынаат атын аҕайдык иэйэн-куойан кыычыгыраан ынчыктаабытынан сууллан барбыт. Сүгэ тыаһыгар бигэтэн утуктуу олорбут хара бороҥ тииҥнэр ыксал тирээтэҕинэ туттар үгэстэринэн өрө куһу куһугурайан тахсыбыттар, онтон өрүһүйэр абырыыр үрдүк тиит мастара аллараа күөдэллэнэн эрэрин өйдөөн түөрт намааларын сарата-сарата биир-биир ыһыктынан барбыта. Дьэ кытат диэн хапсаҕай хаарыскаламмытыгар сүгэлээх сүллүгэ синнинэн-кэннинэн мэтигэлии-мэтигэлии уҥа-хаҥас ойуоккалыы-ойуоккалыы хара бороҥ тииҥнэрэ кыл куйууругар тоһуйан ылаары сорунан көрбүт да хата биири да куойатын иһигэр таба түһэрин саба баттаан туппатах. Хара бороҥ тииҥнэ куотаннар көп кутуруктара эрэ хороҥолоһон хаалбыттар. Сүгэлээх сүллүгэс уонна хапсаҕай хаары сирэйдэрин таба көрсүбэт буолуохтарыгар диэри саатан кыбыстан өрө тыына-тыына көҕүс-көҕүстэринэн сууллубут чаллах тииттэрин үөһэ олорбуттар. Сүгэлээх сүллүгэс доҕорунааҕар элбэх саҥалаах-иҥэлээх киһи тулуйбатах. Бээрэ эн ити хапсаҕайыҥ туттарыҥ түргэнэ сылбырҕата сүрдээх эбит ээ. Нуктуу сытан иһиттэхпинэ, сүгэҥ тыа биир кэм киргил хаппыт куруҥаҕы хохудалы тоҥсуйарын кэриэтэ турулаан олороро диэбит. Онуоха хапсаҕай хаарыс күлэн тоҕо барбыт эн да маҥкыҥ маһа күөрэҥэлээн түһэн сүрдээҕэ диэбит доҕордуулар устунан айахтара аһыллан уостара өһүллэн омнуотук уорҕамчытык быһыыламмыттарын билинэн хатамньыта суохтук саҥарсыбыттарын өйдөөн тупсан эйэлэһэн хаалбыттар биирдэрин дьарыгын атына сатаабатах атынын идэтин биирдэһэ кыайбатах хас киһи туох эмэ идэҕэ дьарыкка үлэҕэ ордук сатабыллаах айыллан ураты айылгылаах бу күн сиригэр кэлэр дэлэҕэ да сатабыл үлэ кулукута диэн мээнэҕэ эппэттэр. Хапсаҕай хаарыс уонна сүгэлээх сүллүгэс ити күнтэн ылата хара тыаларын иччитэ, баай барыылаах байанайдара тугу өлүүлээбитин ирээттээбитин биир санаанан салайтаран сүбэ быһыытынан эйэ дэмнээхтик бултуур буолбуттара эбитэ үһү. Урут хапсаҕай хаарыс өлгөм өлүүгэ тиксэ сылдьыбыт киһи кэлин доҕорун үлэтэ киниэнинээҕэр өссө ордук сыраны-сылбаны күүһү-күдэҕи эрэйэрин өйдөөн, бултаабыт тииҥнэрин тэҥ гына үллэстэллэригэр бэйэтинэн тыл көтөхпүт, бу кэмтэн ылата үөскээбитэ эбитэ үһү. Тиитин мин охторобун, тииҥин эн ичигэстиигин диэн. Бэйэ бэйэ сыһыаныгар сөпсөспөт буолууну тыллаһарга туттуллар өс хоһооно. Ханнык баҕарар үлэҕэ-хамнаска үтүө сүбэнэн биир санаанан салайтаран ким-туох дьоҕурдааҕынан көрөн үлэни сатаан үллэстэн, табан дьаһанан үлэлээтэххэ эрэ үлэ үрдүк таһаарылланар. Били этэргэ дылы арыт ардыгар сүгэ хоппотоҕун сүбэ кыайар түгэннэрэ олоххо үгүс буолаллар. Тыа ото-маһа араас. Кэриигэ үүммүт тунаа маҥан субалар Субалаах хатыҥнар түптэ буруотунуу тунаҕырбыт үөттэр, будьуруйбут ыарҕалар сэбирдэхтэрэ былыр үйэҕэ суйданан бүтэн, сүрэҕи-быары сүүдүтэр, эти-сиини чэбдигирдэр күһүҥҥү сөрүүн, сытыы тыал үрэн сирэлэттэҕин аайы сыбыдах хаалбыт сыгынньах сытыы лабааларынан чыпчаххайданаллар. Аны баҕас ууллубаттыы түспүт кыстык хаар үрдүгэр кыраһаҕа эгэлгэ суол күннэтэ элбээтэр элбээн иһэр, көтөр-сүүрэр суола-ииһэ иэччэхэй-бааччахай курдук олус үксээтэҕинэ, ийэ айылҕа барахсан булчут дьонун көнньүөрдээри сыа хаары талбаарда нуоҕата түһэрэн, саҥа көп ньуолах суорҕаны тэниччи тардан сып-сырдыгынан сандаардар. Тыа иһэ бэрт ыраахха диэри курдат сандаҕаран көстөр, салгына сөп-сөрүүн, ыпыраас, дьэп-дьэҥкир. Элбэхтик үрүт үөһэ көбдөҕүн муҥунан эппэйэ тыыннаххына мэктиэтигэр эт-этиҥ саас-сааһынан атын аҕайдык аһыллан кэлэргэ дылы. Чэрии сыта ураты дьикти ыһыт. Күһүҥҥү тыа иһэ бүтүннүүтэ хатыҥ үөһүн дыргыл ыһытынан туолбукка дылы. Бэл, дьиэҕэ кэллэххэ оҕолор ойуур салгына иҥмит таҥаспытын чэрии сыттаах дэһэллэр. Туохха барытыгар ол иһигэр аар тайҕа отугар-маһыгар эмиэ орто олох баайыытыттан туоруур ураты көстүүлэр үгүстэр. Ол курдук аны аныаха диэри төһө да хагдарыйдар, күн уотугар көмүс дуйунан күөгэлдьийэ көөчүктэннэр, сап-саһархай мутукчаларын түһэрэ илик тииттэр лаглаһаллар. Кинилэр ала бэлиэлэр, кэрэмэн көстүүлэринэн ыраахтан киһини бэйэлэригэр угуйа тардаллар, ыҥыраллар. Өссө сорохторо ситэри дьиктиргиэх, сөҕүөх иһин Быһар быһаҕастара кырыа хаһыҥҥа, хаҕыс тымныыга хагдарыйан өҥнөрүн сүтэрбэккэ букатын хойукка диэри күөх мутукчанан соһуталлар. Дьиэ таһыгар чэрии сэдэх, ыал барыта да хатыҥ үөһэ чэрии, кучу от моонньоҕон сэбирдэҕэ кээһэнэн утахтаналлар, онон эбэбин кытта сорох күн үлэ, сорук оҥостон сылдьар дьон бэрт киэҥ сиринэн эргийэн кэлэбит, ардыгар өйүөлэнэбит. Төһө да уһун күнү быһа сырыттарбыт улаханнык сылайбаппыт, киэһэтин эт-сиин минньигэстик нүөлүйэр, кычыгалана дырылыыр, айылҕа барахсан арчылыыр, абырыыр, ураты күүһүн толору туһанар дьон диэн биһиги. Сороҕор хас эмэ күөлү, көлүйэлэри иилии-саҕалыы эргийэбит, хатыҥ кэриигэ эрэ үүнэр мас буолбатах, тыа үөһүгэр кыра ырааһыйалар тула сиэттиһэн, кирийбиккэ-саспыкка дылы бүөн бүкпүт көрдүгэттэри сөбүлээн хойутук сэлэлиир. Муус тоҥон хаамарга үчүгэйэ сүрдээх, кыра көлүйэлэри, дүөдэлэри быһа тахсабыт, оттон күөлгэ сэрэхтээн киирбэппит. Угут эбэлэр кутаҥныы сытар куталара, сүүрүктээх үрэхтэрэ айахтара халыҥ хаар суорҕан үлүктэнэн, бэрт хойукка ардыгар инньэ Ахсынньыга диэри сиикэй буолаллар. Аҕыйах хонуктаахха диэри киэҥ эбэлэр өссө да эрэһэ долгуннарынан долгудьуйа суһумнуу сыппыт бэйэлэрэ күөх халлаан урсунун күөннэригэр түһэринэн тыаһа иһилли иһиллээбиттии килээй мууһунан чаалыччы көрбүттэр. Баара-суоҕа уонтан эрэ тахса хонуктааҕыта Кыра Баһылай үрэх тамаҕар сиикэйгэ бүтүн үөр кус мустан чомполоно сытарыгар түбэһэн сүүрбэччэ нэмэнэ куһу бултаан кэлбитэ. Кустар сиикэйдэриттэн көтөн тахса-тахса киһиттэн куттаммакка кэлэн түһэ тураллар үһү. Баһылай үс-хас хойобуун баар эбит этэ диэбитэ. Уһун сааһы, сайыны, күһүнү быһа араас тыҥырахтаах сиэмэх көтөрдөртөн эмсэҕэлээбит. Ыттан, киһиттэн хойобууннаабыт кустар күһүн буһук саҕана өссө ол кэннэ улаханнык тымныйан күөл мууһа тоҥноҕуна эбэ хайа эрэ хоннохор быттыгар үрэх харгытыгар Эйимигэр мустан, тохтоло суох чомпооттонон, сиикэй таһааран хойукка диэри устаҥнаһаллар. Төһө да эмсэҕэлээтэллэр көппөт буоланнар, үгүстэрэ сүрдээҕин уойаллар. Дьэ, оннукка түбэспит сааҕа өлгөмнүк бултуйар. Ол киһи хайа эрэ күөлгэ, үрэххэ сиикэйдээн куһу кыайбыт үһү диэн сурах тарҕанар. Баай хара тыа маанылаах харамайдарыттан биирдэстэрэ кылбалдьыйар кылааннаах түүлээх саһылыкаан кыыл Кус сиикэйигэр түбэстэр эрэ арахпакка саантыыр, сорук оҥостон манаһан кэтээн тыйыс тымныы обургу хабырыттан хам ылан, уулара оһон оччоон, киччимирэн биир сиргэ бөлүөхсүбүт кыайан көппөт хойобуун кустары түмүгэр аахтара тутаттаан сиир. Эбэм кырдьаҕас киһи сиэринэн ээр-сэмээр күөл кэриитинэн хаамар, оттон мин оҕо киһи быһыытынан үөһүнэн тыанан тэлэкэччийэ сүүрэбин, сэрии хараарарын турарын төбөһө көрдүм да чохос Чохороон сүгэбинэн сэрэнэн логлу охсон ылан куул манааҕабар чөм уган иһэбин. Сорох чэрии минньигэс умнаска букатын үөһээ үүнэн лоппойон турар буолар. Оччоҕо ону ыттан ыла сатаан күммүн-дьылбын бараабаппын. Арыый да намыһах үүммүтү ардыгар отунан-маһынан салҕанан чырбайа-чырбайа хоҥноробун, сороҕор көннөрү ыттан да ылабын. Олус уһаары гынным дии санаатахпына эбэбин булан көстөн ааһабын. Сир харатын саҕанааҕы курдук бэйэ-бэйэни сүтэрсэн ыһыытаһыы-хаһыытаһыы суох, саҥа түспүт чөл хаарга ынах этэрбэс суола бу дьэрэлийэ сытар. Хас күөл аайы былыр дьон олохсуйан олоро сылдьыбыт өтөҕө үгүс, дөрүн-дөрүн онно-манна араас моһуоннаах киһи уҥуохтара көстөн ааһаллар. Биһиги эҥээр түҥ былыргыттан саха саҥалаах тоҥус тыллаах уутуйан үөскээбит сирэ-дойдута. Убайым аах Баһылайдаах үөдэн түгэҕинэн тэлэһийэн бултуур дьон хайа да кый бырах ыһыытыгар үрэх баһа дойдуга тиий, өтөҕө суох, эбэ суоҕун кэриэтэ дэһэллэр. Икки атахтаах тиийбэтэх-түгэммэтэх сирэ суох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Эбэлэрбит ааттара үксүлэрэ тоҥустуу. Өтөхтөр аайы киһини быдан куотар, мэктиэтигэр талах курдук чиргэл умнастаммыт хаптаҕас уктара хоҥкуһаллар. Кып-кыһыл хойуу отонноро таас оҕуруолуу лоһугураччы тоҥон, тыал үрэн сирилэттэҕинэ бэл кылыгырыы тыаһыыллар. Кырыа дуйдаах муус хаптаҕаһы кэрэхсии одуулаһан ардыгар сахсыйан көрө-көрө ааһа турабын, бүтэй киһи хайаны сиэхпиний, маҥнай утаа эрэ тоҥ хаптаҕаһы угуттан сыыйа тардан айахпар утааран курдурҕаччы сиэн баран уурайабын. Минньигэһэ диэн эриэхсит, өрдөөҕүтэ хаһан эрэ нуучча биэлсэр кыыс күһүн хаптаҕас саахара элбиир, онон наһаа минньийэр диэбитин тоҕо эрэ тоҥ хаптаҕаһы биир сиир түгэммэр мэлдьи өрүү санаан аһарабын. Хабдьылар хаар маҥан өҥнөнөн отой көстүбэттилэр, көстүбэттэр субу аҕай ыксабытыттан көтөн ыһыллан тахсаллар. Бэл бочугурастар түүлэр өҥнөрө эриэн да үөт, тиит лабаатыгар көҕүллэрин күөкэтэн хамсаабакка тааллахтарына киһи дэбидис таба көрө охсубат. Куртуйахтар тэһиилэрэ сүрдээх, барыҥныыры көрдүлэр да куллугуруу-куллугуруу эрдэттэн ыраахтан тыас хомуналлар. Үрдүк өтөх бөдөҥ мастаах кытыан өрө анньан үүммүт кырдалларыттан арыт улардар көтөн күпсүйэллэр, кырпай эрэ кэннинээҕи көтөрдөр халаларын нэһиилэ кыанан ыадасталлар. Мас көтөрүн уһаты-туора таарбайбыт, лэбэрэйдээбит суола-ииһэ сорох сиргэ букатын чаакы курдук. Өтөхтөр кэриилэригэр хайаан да хахханар хахханнар суодайан олорор буолаллар. Киһи аастаҕына төбөлөрүн эргитэн, харахтарын быччатан ыраахха диэри батыһа одуулууллар. Үргүттэххэ букатын тыаһа суох ньылбыһа көтөллөр. Сорох дьон хаххан этин сөбүлээн сииллэр. Күһүн от үлэтин кэннэ Сэксэкэ Сэмэн, Торуой Сэмэн, Намыынап Хабырыыл уонна Бастакы Күүлэттэн биһиги колхуоспутугар суотчутунан анаммыт Хапытыанап Киргиэлэй диэн убайын батыһан кэлбит Хапытыанаба Кэтириинэ кыыс буолан үөһэ уолбут бүтэйин туппуппут. Сиэрдийэбитин соҕотох оҕуспутунан молохонон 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 таһан, тоһоҕобутун сыарҕаҕа тиэйэ сылдьан сороҕун үрдүттэн кэрдэн суоран төбөлөөн, хаар кыыдамнаан сир үрдэ лоһугуруу тоҥуор диэри сыралаһа эбэбитин иилии-саҕалыы эргийэн кэбиспиппит. Тыаҕа хахха сиргэ түһүүлэнэн тимир оһохтоох балааккаҕа сыппыппыт. Түүнүн тимир оһоххо уккунньах, аһаах мас хаалаан кэбистэхпитинэ сыыгыныы умайан сылааһын уһуннук тутара. Ким уһуктубут турбут инчэҕэй мас эбэн биэрэрэ. Онно аһарыттахпына биир киэһэ уолаттар үгэстэринэн күөс көрдөнө чугас сытар Тэлээбэ диэн көлүйэ күөлгэ баран баран улардарга түһэн икки эрдэҕэһи ытан ыллыбыт диэн үөрэн-көтөн ахан хараҥаҕа харбыалаһан кэлбиттэрэ. Көтөрдөрүн үргээбиттэр, бастарын кынаттарын быспыттар, эчээ кыргыттар буһарын, буһаран кэбиһиҥ дьоммут күө-дьаа буолбуттарыгар Кэтириин биһикки астаабытынан барбыппыт. Биир эрдэҕэһи ылан хабаҕа суоҕун иһин хайдах-хайдах истээ-үөстээ баҕайыный диэн дьиктиргии-дьиктиргии куртаҕын хайыппыппар арай кутуйах тахсан кэлбитэ сороҕо ууллубут барыта үс кутуйах. Оо, бу хара сордоохтор хахханы өлөрөн кэлбиттэр буолбаат диэбиппэр уолаттар балааккаларын иһиттэн ойуоккалаһан тахсыбыттар оскуолка мыыска, оскуолка мыыска дэһэ-дэһэ күлсэн быардарын тыыттан тураллар. Биһиги тыҥырахтаах көтөр куртаҕын иһигэр симиллибит куртуйахтарта кутуйахтартан сиргэнэн хахханнарбытын илиибит таһынан элитэлээбиппит. Ити түбэлтэттэн ыла Кэтириин хаах Хахханыкы диэн ааттанан хаалбыта. Арыылаах эбэ уҥуор Абааһылаах диэн өтөххө Куочай маһа баар. Куочай диэн биэс-алта тоҥолох устата уһуннаах, куйуур түөрэйин курдук дьөлөҕөстөөх, ол дьөлөҕөһүнэн мас өргөс уһугар кэтэрдиллибит уһуктаах төбөлөөх, ойуун ураты сиэригэр-туомугар туттуллар анал оҥоһук. Туохха ананан сиэр-туом ыытылларыттан көрөн Куочай уһугун хайысхата араас буолара эбитэ үһү. Мин Куочайы көрөн олус дьиктиргээбитим. Итиччэ үрдүк мас чыпчаалыгар өргөс уһугар хайдах таһааран дьөлөҕөһүнэн кэтэрдибиттэрин сөхпүтүм. Дьүөгэбиттэн тороостон ыйыппыппар итини ойууттар көтүтэн таһааран кэтэрдэллэр үһү диэбитэ. Аата ааттаммат мастаах Дьалкылдьыма эбэ ыксатынааҕы сиргэ-уокка түҥ былыр улахан хомуһуннаах ойууттар улаҕаттар олорон ааспыттара ахан эбитэ. Ол үһүйээннэргэ номохторго үгүстүк кэпсэнэриттэн, Куочай кэрэх элбэҕиттэн да көстөр, кэрэх маһын хаста да түһэн көрөн турабын. Кэрэх диэн Үөһээ дойдуга олохтоох хайа эмэ улахан тыын буулаатаҕына сүөһүнэн толук биэрии. Онно анаммыт сүөһү бэлиэ дьүһүннэнэрэ дьэҥкир туйахтардаах, чоккуруос харахтардаах маҥаас сылгы, оттон ынах сүөһүттэн күөх эбириэн өҥнөөҕүн тутталлара. Өлөрбүт сүөһүлэрин тириитин бастары туйахтары кутуруктары тус-туһунан араарбакка бииргэ сүлэн ылан тииккэ куочайга ыйаан кэбиһэллэрэ. Кэрэх сүөһүтүн уҥуоҕа алдьаныа суохтааҕа үһү. Уҥуох хайыннаҕына тоһуннаҕына туом сүөһүтэ доҕолоҥноон айана бытаарара эбитэ. Этин сиэргэ-туомҥа оҥостубут дьон сонно көһө төһө кыайалларынан сииллэрэ. Ордугун ытык дабатан кыыран кэрэҕи таһаарбыт ойуун илдьэ барара. Бастары, туйахтары атаҕын сүһээбэттэр, кутуруктара бииргэ сүлүллүбүт, кэрэххэ туттуллубут, ыйаммыт сүөһү көрүөхтэн эрэ сүөргү көстүүлэнэрэ. Сытыйан-ымыйан, ыы-дьаар сытынан тулатын бүтүннүү тунуйан, үрүҥ тиистэрэ килэйэн, суор-тураах тоҥсуйан оҥоппут ириҥэ харахтарынан кыраҕытык одуулаан, илэ абааһы кэриэтэ илбиргэстэнэн салбырҕастанан, иччилэнэн тыыннанан тыалга-куска илибирии-салыбырыы турарын кырдьыга да амырыын көстүү эбитэ үһү. Былыр тиийиммэт-түгэммэт буор дьадаҥы дьоҥҥо кэрэх сиэрэ-туома оҥоһуллара туһугар кэтэһиилээҕэ, күүтүүлээҕэ эккэ тииһинээри. Бэйэ-бэйэлэриттэн сип-сап сибигинэһэн истиһэ-истиһэ улахаттар ураты туомнарыгар ыраахтан-чугастан мусталлара, үгүс кулгааҕа бүөлэммит ол уйгуттан-быйантан матара, дэлэҕэ да сэттэ кэрэх этитэн маппыкка дылы диэн өс хоһооно үөскүө дуо. Ханна эмэ тыа быыһыгар саһан сытар көлүччэҕэ түбэһэ түстэхпитинэ, сороҕор ортотугар сүүрэн киирэн сырдык киирдин диэн хас да иһэринэн ынах этэрбэстэрбитинэн сыа хаары хаһыйа тэбиэлээн түннүк оҥорон баран умса түһэн сытан уу аннын одуулаһабын. Араас сыыйыллаҕас сэбирдэхтээх устаҥ оттоох үрүҥ көмүс дуй эҥээрдээх эгэлгэ оҕуруо хадьааһыннаах көлүйэ аннын ураты айылҕата арыллан дьэрэлийэ түһэрэ кэрэ көстүү. Оҕо киһи омуна билэ-көрө сатыыра үгүс. Тыа кэриитинэн иһэн көрдөххө, күөл үрдүк дулҕалаах хордоҕойдоруттан от сыатын итигэстээн аһыы сылдьыбыт күһүҥҥү айан туллуктара туохтан эрэ үргэн Көй салгын күөнүгэр бигэнэн, халыҥ үөрүүнэн халҕаһалыы анньан, үрүҥ солко былааты тэлимнэппиттии бэйдэҥнэһэ көтөллөр, чурулуу-чирилии саҥарсан тулалыыр эйгэни тупсаҕай ырыаларынан толороллор, үөскэ арыы талахтар үрдүлэринэн хаар эбэлэр сэмээр сапсына-сапсына тэлбээрэллэр. Ардыгар ыт мунна баппат арыы ыркыйыгар, сороҕор отой да уу хоммут хотоол сирдэригэр былыргы үйэтээҕи дьон кыһыл эмэх буолан ыһыллыбыт уҥуохтарыгар түбэһэ түһэбит. Оччоҕо мин испэр саныыбын, бу айылаах хотоол сиргэ тоҕо хараттарбыт муҥнарай диэн. Уонна билиэх-көрүөх санаам батарбакка эбэбиттэн санаа, саныы испит санаабын таспар таһааран ыйытабын. Онуоха эбэм үгэһинэн көхсүн этитэр уонна саас сааһынан бэрт чуолкайдык быһаарар, кэпсиир. Ити тоом, сурахтаах-садьыктаах дьон сытаахтыыллар, дэлэҕэ да сиики сиргэ дьаһаттарыахтара баара дуо, урут эбээ бу тыата үрдүк кырылас кырдал этэ, ол бэйэтэ кэлин сирин аннын сүүрээнин сүнньэ уларыйан кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайытын хотойон хотоолго кубулуйбут. Ийэ айылҕа иэнэ үллэ-балла түһэ намтыы турар айылгылаах, баҕар хойутун хойут хат хаттыгастанан өрө сүгүллэн тахсыахтара диир уонна хайа сахтааҕы бу эҥээр олохсуйан олорбут аҕа уустарын дьонун ааҕа ааттаталыыр. Эбэм Маарыйа барахсан сир түннүгэ сүрдээх мындыр эмээхсин кинини дьон-сэргэ олус ытыктыыллар. Мин маннык эбээлээхпиттэн, чугас киһилээхпиттэн наһаа астынабын, киэн туттабын, бэйэбин хараһыттарар, көмүскэттэрэр улахан күүстээх, бигэ тирэхтээх киһилии сананабын. Орто баайылаах хараҕар көстүбэт, биллибэт араҥаччылыыр ураты уһуу тыынынан даҕаны кырдьыга да кини сүдү киһи. Эбээ эдэригэр ас барбат буолан ыалдьа сылдьыбыта үһү. Ити ыарыы буулаабыт дьоно бэттэх кэлбиттэрин мин биир бэйэм истэ иликпин. Дэлэҕэ кыыһын Тыккыр Маарыйаны өлөр буоллум диэн ыалга ииттэрэ биэриэ дуо? Айылҕа барахсан ардыгар таайыллыбатах таабырын кэриэтэ кистэлэҥнэрин арыйар дьиктилээх эбит. Маарыйа уҥуохтаах тириитэ хаалан, суорҕан-тэллэх киһитэ буолан сытан, ыһык аһын ыйыстара эрэ хаалан баран арай биир түүн Бэрт дьикти, иччилээх түүлү түһээбит. Онно ийэ айылҕатын иччитэ дьахтар сэбэрэлэнэн илэ кэриэтэ киирэн, ыар ыарыытын эмин этэн биэрбитэ үһү. Түүл түһээтэҕин нөҥүө күнүгэр кэргэнин Кудугуй Борокуоппайы бэйэтин соҕотохтуу ыҥыртаран ылан эмтэниэхтээх эмин эгэлгэтин этэн сэттэ күн сииригэр-аһыырыгар сөптөөх ыһыктанан, ураты сирдэринэн тэлэһийэн кэлэригэр соруйбут. Кырдьыга баара Борокуоппай уһугулаан сытар кэргэнэ эрэйдээх кэриэс-хомуруос тылын этээри ыҥыттардаҕа диэбитэ киһитэ дьикти туому толортороору соруйбутугар бэркэ диэн соһуйбута үһү. Ол өлөр өлүүттэн өрүһүйэр, амырыын ыарыыттан араарар уустук эмэ сэттэ суол араас эгэлгэттэн оҥоһуллуохтааҕа үһү. Ону түүл түһээччиттэн уонна эмиэ хомуйааччыттан атын туора харахтаах хаптаҕай кулгаахтаах билиэ, истиэ, көрүө суохтаах эбитэ. Кулдугуй кэргэнин соругун толорон сэттис күнүгэр сарсыарда бэрт эрдэ күһүҥҥү халлаан илин сиксигэ аргыый арыллан, хотуур биитин хоту хото аалбыкка дылы кылбайан эрдэҕинэ, кэлээт да үргүлдьү ыарыһах сытар хоһугар ааспыт. Дьэ бу күнтэн ылата Маарыйа сыыйа-баайа, ээр-сэмээр кубаҕай имэ хаан киирэн, тэтэрдэр тэтэрэн, күнтэн күн ииммит-хаппыт этэ-сиинэ эбилиннэр эбиллэн, үрүҥ аһынан үссэнэн, хара аһынан борсонон урукку чэгиэн туругар түстэр түһэн, чөл бэйэтинэн буолан үтүөрэн хаалбыт. Эмп кистэлэҥэ билигин да биллибэт, эмээхсин ону кимиэхэ да кэпсээбэт, ким да ол эмп туһунан ыаспайдаан ыаһыйалаан ыйыталаспат, түөргүлэһэн тоһуоһуласпат. Биир эмит сэдэх, эмиэ туспа айылгылаах дьиибэ-дьээбэ дьон билээри-көрөөрү сананнахтарына тыллара булдьуйара үһү. Ол айылҕа биир дьикти кистэлэҥэ. Ону орто баайыылаах дьон биһиги хаһан да силигин ситэри сыныйан өйдүөхпүт, билиэхпит суоҕа. Эбэм улахан отоһут. Кини кими да ыҥыран бэйэтин эмчиппин дэнэн этинэн эмтээбэт. Кыһалҕалаах ыҥыртардаҕына эбэтэр кэлэн Этиммиккэ күүһэ, кыаҕа төһө тиийэринэн көмөлөһөр, сүбэ-ама биэрэр, дьиэтигэр хоннорор, өрөтөр, ардыгар уһуннук да олордор. Эбэбин мин бэйэм кыраҕы айылгыбынан өйдүүбүн, билэбин уонна кини ураты дьоҕуругар сүгүрүйэбин. Эмээхсин араас эгэлгэ дьикти биһигини айбыт ийэ айылҕаҕа баар, ону барытын сатаан таба көрөр үгүспүтүгэр кыаллыбыт диир. Эбэм эмээхсин көмөлөспүт, өрөһүйбүт, абыраабыт дьоно махтал тылы этэллэрин ханна да сырыттарбын мэлдьи истэбин. Били хаһан эрэ өрдөөҕүтэ Мундулуҥтаҕа олордохпутуна «Социализм суола» колхуос бэрэссэдээтэлэ Борокуоппай Анамбачыыстаптан сирэй-харах анньыллан, холдьоҕуллан ыалы кэрийэ сылдьан хонон ааспыт, саһарардаан ыалдьан баран устунан хоргуйан өлө сыспыт Кыргыдай киһитэ Уйбаныап Баһылай кэлин Колхуоһун салалтата уларыйбытын кэннэ төрөөбүт дойдутугар пиэримэҕэ сэбиэдиссэйдээн кэргэннэнэн, уоллаах кыыс оҕолонон кимнээҕэр быр-бааччы олорор. Эмээхсиҥҥэ өрүү махтанара. Тоҥмуту ириэрэр, ааспыты аһатар кини курдуктар тыыммын салҕааннар күн-ый буолан абырааннар баччаҕа тиийэн оҕолонон-урууланан олордоҕум. Онтон ынтах ыт үрбэт, ынах маҥыраабат киһитэ буолан ханна охтон суор-тураах аһылыга буолуом биллибэт этэ диэччи. Баһылай Уйбаныап сээкэй сорукка кэллэҕинэ биһиэхэ хайаан да киирэн тахсар ардыгар хонон-өрөөн, наҕылыччы сэһэргэһэн да барар. Мин саас, сайын, күһүн эмээхсин араас эгэлгэ үүнээйини сөптөөх кэмиттэн көрөн хомуйарыгар сиргэ-уокка биирдэ эмит сылдьыһабын, үлэҕэ-хамнаска үтүрүттэрэн үксүгэр солото суох буолабын. Сороҕор төһө да барсыахпын баҕартым иһин эбээм «Тоом, бүгүн бэйэм барыам, эн хаал» диэтэҕинэ тохтуубун. Тоҕо хааллардыҥ диэн ыйыталаһа барбаппын. Дьэ, бу билигин дьэҥкир күһүн күөйэ көтөн кэлэн чэрии хомуйа сырыттахпыт. Арыый эрдэтээҥҥи сэбирдэх мутукча хагдарыйдар да ситэ түһэ илик кэмин көмүс күһүн диибит. Чэрии диэн сыл хайа баҕарар кэмигэр хомуллуон сөп. Ол эрээри күһүн уонна саас хойдон эмп быһыытынан дьайыыта ордук күүһүрэр дэнэр. Куртах, очоҕос ыарыытыгар улахан туһалаах үһү. Эбэм Эмкэ анаан хомуйар күн эгэлгэ ото-маһа, сирин аһа, үүнээйитэ үгүс. Боруу, боруу сиргэ, дойдуга дэлэй, отчут киһи эрэ барыта билэр ото. Үчүгэйдик болҕойон сыныйдаххына хас биирдии от-мас бэрт дьиктитик уратыланан үүнэр, ону үгүс киһи үрдүнэн мээнэ көрөр. Ымпыктаан-чымпыктаан, араастаан ыаспайдаан ырыҥалыы чинчийэ барбат. Хонуу боруутун силиргэҕэ бороҥуну хара хам-түм уулаах отон саҕа төгүрүктүҥү бытархай бөлчүөхтэрдээх, борууну төрдүттэн тутан баран төбөтүттэн тартахха үөһэттэн саҕалаан сүһүөх-сүһүөх арахсан кэлэ турар умнастаах. Боруу арааһа үгүс, ордук туруйа боруута уонна сиэллээх боруу дииллэрин киһи үгүстүк истэр. Дьон боруу арааһын араастаан эгэлгэлээн ааттыыллар: босхоҥ боруу, сирэм боруу, үрүҥ боруу, чуурукта, бадараан боруута. Борууну ынах да, сылгы да сүөһү сөбүлээн оҕоргоон сиир. Ол эрээри сылгы сиэллээх борууну олус харса суох борсонноҕуна этэ кыынньан ыалдьыан сөп. Боруу күөллэр кытыыларыгар уу ылан олус өҥсүйбүт ходуһаларга сэндэлэс инчэҕэй сииктээх сирдэргэ үрэх баҕарахтарыгар өнөрдөөн өрө үтэр. Күһүн үрэҕи бата сиики сирдэринэн тэлэһийэ сылдьыбыт булчут дьон аттарын Чыыкыр борууга өртөөн аҥаардас онон эрэ хатаҕалаан кэбиһэн миинэр миҥэлэрэ сыыстаран өлөн хааланнар, суос сатыы кэлбит түбэлтэлэрэ кытары баар буолара эбитэ үһү. Эмкэ боруу от күөҕэ өҥнөөх сүмэһиннээх салаалара туттуллаллар. Сайын бэс ыйыттан атырдьах ыйын устата сиэрпэнэн эбэтэр булкааһа суох аҥаардас бэйэтэ эрэ үүммүт сиригэр түбэстэххэ хотуурунан да охсон ылыахха сөп. Боруу Борууну көөнньөрүн ис ыарыытын эмтииргэ туһаныллар. Убаҕаһа кыайан кэлбэккэ этэ-сиинэ иһэн дарбайбыт киһиэхэ улахан көмөлөөх, ааһан-арахсан биэрбэт сүһүрэр ириҥэлээх бааска көрдүгэн эттээх дьоҥҥо кутургуйаҕа, сааныкка эмиэ туттуллар. Боҕуруоскай от. Боҕуруоскай от тэлгэнэн үүнэр астык, дыргыл сыттаах үүнээйи. Сорох дьон талах да дииллэр, тэтэркэй өҥнөөх чэчигэ бэс, от ыйдарыгар атар. Боҕуруоскай бэйэ-бэйэлэриттэн ылбычча мээнэ киһи кыайан араарбат элбэх көрүҥнээх. Күн үчүгэйдик көрөр үрдүк кырдаллар соҕуруу тэллэхтэригэр бэс ойуурдар саҕаларын бата үүнэр, эмкэ туһаныллара чэчиктээх дьөрбөтө. Хомуйарга сэрэнэн кыптыыйынан кырыйан ылыллар, харса суох тортахха умнас барыта туллар, өтөрүнэн үүммэт буола алдьанар, чөлүгэр түһэ охсон биэрбэт. Олус бытааннык ситэр үүнээйи. Боҕуруоскай от көөнньөһүгэ Сүһүрүүгэ, тымныйыыга, куртах ыарыытыгар үөһэ туолбут киһи үөһүн таһаарарыгар туттуллар. Оҕо өһүтэлин эмтииргэ көтүппэт эмп. Оҥоһуллубут бэлэм көөнньөһүгү отоһут кэмнээн-кээмэйдээн эрэ биэрбитинэн иһиллиэхтээх, сүрдээх күүскэ дьайар. Томун тутуспакка олус үгүһү испит киһи мэйиитэ эргийэн, устунан омуга төллөн хотуолуон сөп. Ол аата эн ис туругуҥ, этиҥ-хааныҥ испит эмиҥ сороҕун таска таһааран көҕүрэтэн сөптөөҕүн эрэ ордорунар, көмүскэнэр быһыыта. Лоһуор. Бороҥ лоһуор синньигэс сыыллар силиргэхтээх кыра от. Үүнээйи барыта хойуу бороҥ түүлээх, умнаһа муҥутаан үс тутум кэриҥэ үрдүктээх, сэбирдэхтэрэ утарыта олороллор, уһун синньигэстэр, кэрдиистэрэ суоҕун кэриэтэ чэчиктэрэ бытырыыс курдук үөһэ тахсаллар. Бастыҥалара хараҥа халлаан күөҕэ өҥнөөхтөр, аһа куллуку хатырыгыныы моһуоннаах кылгас түүлээх, лоһуор чэчигэ от уонна атырдьах ыйдарыгар тыллар. Бу кэмҥэ эмкэ анаан оттоох чэчигин хомуйуллар, араас ыраас хонууга күн сырайар эниэлэригэр кураанах талахтар тастарыгар сэндэлэс бэс тыалар сирэй саҕаларыгар үүнэр, чэй курдук оргутан ис тиһэҕэскэ, сүрэх ыарыытыгар уонна үксүн тымныйыыга иһиллэр. Ону таһынан ириҥэлээх, кыһыйар ымынахтарга итииккэ туһаныллар. Атаҕа куруук сииктээх, ууланар киһи ордук тымныйар, ол иһин атах таҥаһыгар угунньа курдук лоһуор от сэбирдэҕин хааланаллар. Сорохтор өссө мас көтөрүн түүтүн укталлар. Ол киһи атаҕын уутун тардар, куурдар. Тимэх от. Тимэх от дьэрэкээн көстүүтүнэн харахха тута быраҕыллар үүнээйи. Бэс ыйын бүтүүтүттэн атырдьах ыйа бүтүөр диэри чэчиктэнэр. Сирийэн көрдөххө бэрт дьикти уран оҥоһуулаах, кылгас сытыары салаалардаах, силиргэхтээх умнастара дороххойдор, туруоруллар дьураалаахтар, сэбирдэхтэрэ утуу-субуутук олороллор, куорсуннуу хайытыллыбыттар, тимэхтэрэ кыргыс боотурун куйаҕыныы хомору барбыкка дылы моһуоннаахтар, чэчигэ саһархай, кытыы чэчиктэрэ соҕооччуктаахтар, үс кэрдиистээх эминньэхтээхтэр, ортоку атыыр уонна тыһы чэчик бииргэ олороллор, кэрдиистээхтэр. Тимэх оту саҥа чэчиктэнэн эрдэҕинэ хомуйуллар, дьөрбөлөрүн үөһэнэн соҕус кыра умнастарын кытта тоһутан ылыллар уонна аҕыйахтыы гына-гына тутумнаан баайыллар. Күн көрбөт, салгын охсор сиригэр ыйаан хатарыллар. Тимэх от дыргыйан сүрдээх хабархай сыттаах. Дьон билэрдии бу оту сөбүлээн туһаналлар, бобуччу баайыллыбыт тимэх от тоһоҕоҕо иилиллэн дьиэ сэбэргэнтигэр кыбытыллан турарын киһи ыал аайы көрөр. Тимэх оту Быар ыарыытыгар, саһарарга, куртах очоҕос ыарыыларыгар туһаналлар, сүрэҕи сэлибириир киһиэхэ эмп оҥорон иһэрдэллэр. Ону таһынан атын эмтээх үүнээйилэри кытары булкуйан үгүстүк туттуллар. Тимэх от сүлүһүннээх үүнээйи, ол иһин оһоҕостоох дьахталларга уонна кыра оҕолорго иһэрдибэттэр. Хайа баҕарар эмп сүлүһүн эбэтэр эмп буолар, кээмэйиттэн тутулуктаах. Алыс кыраны истэххэ дьайар күүһэ тиийбэт, онон туһалаабат. Аны сиэри таһынан элбэҕи борсонноххо, эти-хааны эймэнитэр дьайыыта аһары үрдээн, тулуйуо суохха сөп, оччоҕуна били мэйииҥ эргийэрэ, сүрэҕиҥ өлөхсүйэрэ, хотуолууруҥ дьэ кэлэр. Хаппырыас, харатыҥы бороҥ хатырыктаах өлгөмнүк чэчиктиир мас, уһуктаах, ньолбоҕор сэбирдэхтэрэ утуу-субуу олороллор, кылгас тууралаахтар, кыра эрбии тииһин курдук кэрдиистээх кытыылаахтар, чэчиги маҥан Чэчигэ маҥан өҥнөөх, нарын кутуулаах сарыдахтаммыт салбырҕастаах ытарҕа кэриэтэ хойуутук намылыйан бытырыыстанан үүнэр, аһа төгүрүктүҥү, хара өҥнөөх, хабархай амтаннаах куураҕас уҥуохтаах отон. Күн уота мэһэйэ суох көөчүктэнэр аһаҕас сиригэр ордук өлгөмнүк астанар, хаппырыас бэс ыйыгар хойуутук будьуруйа тыллан умнаһа лабаата бүтүннүү маҥан чэчик иһигэр саһан хоҥкуйан нуоҕайар. Бу кэмҥэ өрүс, үрэх кытыллара үрүҥ тунаҕынан саба ыспыттыы этиэхтэн кэрэ эрэ кэрэ көстүүлэнэллэр. Отоно от ыйын бүтүүтэ, атырдьах ыйын саҥата ситэр, һиппит отонноро хабархайдыҥы амтаннаах сүмэһиннээхтэр, киһи айаҕын куурдар дьикти дьайыылаахтар эрээри эмиэ да минньигэс соҕустар. Эмкэ отоно хатырыга туттуллар. Хатырыгын ииктэтэр уонна көлөһүн таһаарар эти-хааны ыраастыыр көмө эмп быһыытынан туһаналлар. Отонун уутун иһэ ыалдьан дьаам сүүрдүбүт киһиэхэ хойууга хойуута хойуннун диэн иһэрдэллэр. Эбэм хаппырыас сэбирдэҕин оҕолор тыллара айахтара бааһырдаҕына сайҕаналларыгар оргутан биэрэр. Чэчигин көөнньөһүгүнэн харах сүһүрэн ыарыйдаҕына өрбөҕү эмп уутунан илитэн баран саба туталлар. Ытырыык от. Ытырыык от сиргэ-дойдуга үгүстүк дэлэйдик үүнэр эрээри, ону ылгаан хомуйан кини силигин ситэри туһанар дьон аҕыйах. Сорох дьон куруук көрө үөрэнэн тэпсэ сылдьар буолан бу эмиэ эмтээх дуо диэн өссө соһуйаллар. Куйахалара кыһыйан эрэйдиир, хоһоҕолоох уонна баттахтара олус түһэр дьон ытырыык от оргуйбут уутунан сууналлар, кыра оҕолоох Эмиийдээх дьахтар үүтэ киирбэт түбэлтэтигэр туһанар. Эбээ эмээхсин сотору сиэниллиэхтээх быстахха харайар этин, балыгын күп-күөх ытырыык отунан сабан кэбиһэр, оччоҕо ас ахтыйа эргэрэ охсон биэрбэт. Ытырыык от сэбирдэҕин үүккэ уктахха үүт уһуннук аһыйбат. Мэчикээннээх арыы төһө эмэ өр ардаҕырбакка турар. Убаҕас ас бөлөнүйэр, хоймоҕурар да түбэлтэтигэр син биир хаалбат. Ытырыык от сап кытта буолар. Күһүн хаппытын кэннэ умнаһын таһын хастаан ылан, тугу тигэргиттэн көрөн сонотон, синньэтэн иҥиир сап курдук хатан күннээҕи абырахха эбирэххэ оннооҕор этэрбэс тигэргэ, улластарга кытта сап гыныллар. Сииктэтэ, сииктээҕэр баҕас сүрдээх бөҕө. Ийэн сындааһын иҥиирэ суох кэмигэр хаһааммыт, ууруммут киһиэхэ эрэ баар туһугар эмиэ тута көстө охсубат сап. Күлүүкүбэ уонна болбукта, бөллөхүнэ, сыыҥканы эмтииргэ туттуллар, уҥуохтаах отонтон оҥоһуллубут эмп буор, бүөр хабах ыарыытыгар туһалаах өссө сэбирдэҕиттэн хара кырааска оҥороллор. Лохуораны сүөһү куйуктатын өлөрөргө тутталлар. Эбэм ньургуһун саҥа тыллан эрдэҕинэ чэчикэ болчуохтаммытын эрэ кэннэ хомуйан ылан тыыннаах испииргэ уган сытыара түһэн баран бүтэй бааска баайан дьэптэритэн тэһэн симэһинин ириҥэтин таһааран эмтиир, баас онно чөҥөрүччү оһон хаалар, салгыы сүһүрэн барара тохтуур. Мантан да атын эмп буолан араас ыарыыга туттуллар эгэлгэ үүнээйи үгүс. Кулгааҕа анньан ыалдьыбыт солотуоха буолбут оҕону эбээ эмээхсин «Мин минньигэстээхпин маны дьэ эмтиибин» диэн эргитэ сылдьан ботугуруу-ботугуруу кулгааҕар үс төгүл силлээн, киһи дьиктиргиэх ыарыытын сонно мүлүрүтэн үтүөрдэн кэбиһэрэ. Минньигэс Мэнньиэс кэргэннэммит эрээри атын киһини кытары сылдьыспатах дьахтарга оройугар үөскүүр дьайар күүс. Кыыска мэнньиэс суох, эрдэммит дьахтар көссүүлэстэҕинэ мэнньиэһэ санныгар түһэр, иккистээн атын киһилиин сырыттаҕына курданарыгар, оттон үһүстээн туора хаамтаҕына букатын түһэн хаалар эбитэ үһү. Оттон мастан оҥоһуллубут эмп үксэ хабархай, аһыы амтаннаах оҕолор сөбүлээбэтэллэр да сирэйдэрин мырдыччы тутта-тутта эбээлэрин эмин иһэллэр. Кыра ыамайдар ыарыйдахтарына да үксүн тымныйан, киһи көрбөт-истибэт кэмигэр сыгынньах сылдьан сыыстаран ыалдьар үгэстээхтэр. Оҕолор минньигэс сир аһыттан оҥоһуллубут эми этинэн туран баҕатыйан иһэллэр, сорох ама да кэмигэр тымныйбыппын быһыылаах диэн сөтөллүбүтэ-хахсайбыта буолан тииһинэр. Дьэдьэн киис тиҥилэҕэ биэ эмиийэ болбукта бөллөхүнэ курдук минньигэстэн ама хайа оҕо аккаастаныай. Дьэдьэн Бүлүү өрүһүн уҥуор хоту эҥээр сытар нэһилиэктэр сирдэригэр сорохторугар эрэ тарҕанан үүнэр. Күүлэт сирэ биһигиттэн соччо ырааҕа суох эрээри, ити диэки дьэдьэн төрүт үүммэт үһү. Туһугар Эмиэ да дьикти. Күүлэт сириттэн биир эмит кэлбит барбыт киһи биһиэхэ дьэдьэни көрдөҕүнэ, «Баай, бу туох сир аһай? Дьэдьэн дуо?» диэн сөҕүү-махтайыы, дьиктиргээһин бөҕөтө буолар. Дьэдьэн бэс ыйыгар чэчиктэнэр сөбүнэн сииктээх уонна сырдык сэндэлэс тиит тыалар саҕаларыгар халдьаайыларга, ырааһыйаларга, куруҥнарга, өрдөөҕүтэ мас кэрдиллибит эргэ солооһуннарга үүнэр. Дьэдьэн аһа сиппит кэмигэр тыа иһэ ураты минньигэс сүрэҕи-быары сылаанньытар дыргыл һытынан тунуйар. Аһаҕас сир дьэдьэнэ хайыы-һахха кууран-хатан ыанан эрэр кэмигэр күлүк сир дьэдьэни бэйэтэ туспа сииктээх сиргэ бөтө силигилээбит хоп-хойуу күөх сэбирдэх быыһыгар саһыаҕынан саһан кирийиэҕинэн кирийэн килбик кыыс кэриэтэ кыбыстыбыкка дылы имэ тэтэрэн сонньуччу одуулаан минньигэстик мичээрдээн эбиитин ибиирэн кэбиспиккэ дылы сарсыардааҥы сиик сырдык дьэҥкир хоруоҥкаларынан чаҕылыйан ситэри симэнэн ахан турар буолар. Хайа манна суох дуу дии саныы-саныы ааһа көтөн иһэн төҥкөйөн сэппэрээк-иппэрээк аннын арыйа тардан күөгэлдьиэс от быыһын сэгэтэн көрбүтүн өҥөрдөөн үүммүт өлгөм дьэдьэн биир кэм кытара кыыһан хоҥкуйар. Эмкэ дьэдьэн сэбирдэҕэ да отоно да туттуллар. Дьэ Дьэдьэн тымныйан ыалдьыбыт киһи этэ умайдаҕына этин суоһун сойутар дьайыылаах, иһэ моһуогуран аһын туппакка дьаам сүүрдэн улук буолбут ыарыһах сэниэ киллэринэригэр көмөлөөх. Сир аһын араас кыыл сүөл, көтөр-сүүрэр бары үссэнэр, туһанар. Кинилэр айылҕа оҕолоро буолан эмиэ билэллэр от-мас алдьархайтан абырыыр, өрүһүйэр, үтүөрдэр күүһүн. Бөрө баас үүт ылан эрэмсэрдэҕинэ Бөрө сиир ото диэн ааттанар эмтээх оту сиэн түргэнник үтүөрэр үһү. Ньолҕоччу буспут болбуктаны, киис тиҥилэҕин, дьэдьэни, бэл, биир да тииһэ суох баҕа харамай ас оҥостон эмэн кэбиһэн аһылыктанар. Болбукта уулла буһар, үкэр куйаас арыттаах сөрүүн түүннэр үүннэхтэринэ, оо, дьэ, баҕа бахчаанай маарыгар, ээйигэр сир астана киирдээ диэн тыл дэгэтэ гынан кэпсэтии саҕаланар. Быйыл дьон ходуу ходуйбатылар, эмискэ халыҥнык хаардаан, онтон баллаччы ириэрэн сытыган-ыбыган күннэр тураннар, сипээ күһүн кэлэн, күөллэр үрүт үөһэ тааҥнаан ходууга табыгаһа суох күһүн буолла. Дьыл хайдах кэлэриттэн үлэ-хамнас улахан тутулуктаах. Айылҕа барахсан хаарын-самыырын хайа кэмҥэ хото түһэриэн эрдэ ыһылыктаан таба таайар кыаллыбат, Арай кыстык халыҥ хаар түһээри гыннаҕына ынах сүөһү маҥыраа да маҥыраа буолар үгэстээх, дьиэ таһыттан арахпат. Ол бэйэлэрэ хотоҥҥо киирбит кэннэ аны ылааҥы күҥҥэ таска таһаартаабытын уччуйан хаалан көрдөтөллөр. Төһө да суол-иис көстүбүтүн иһин, үгүс сүөһү иэдьэгэй курдук иэччэх-бааччах тэпсибит сиригэр сүөһүлэр хайа туһаайыыны хайысханы тутуһан барбыттарын дэбигис таайа анаара охсубакка киэҥ сиринэн тайаан Тыаны, хонууну биир гына кэтэн чээччэйэн кэлэҕин. Сороҕор үгэс оҥостон мэччийэр сирдэригэр барбакка отой атын хайысханан букатын чиэски сиргэ тиийэн түгэнэн хаалаллар. Ол эрэн үксүгэр ынахтарбыт ыамнарыгар бэйэлэрэ кэлэллэр, биһиэхэ дьабыл сүөһү суох. Көп хаар түһүөх чинчилэннэҕинэ кырдьаҕас сүөһүлэр хотоннорун таһыттан арахпакка ыҥырана-ыҥырана, маҥырыы-маҥырыы дээдиһэн тураллар, оччоҕуна далларыгар хаайталаан, түүтэҕинэн күргэ от симэн аһаталаан баран көхсүлэрэ сиигириэн иннинэ хотонноругар киллэрэн баайталаан кэбиһэбит. Алтынньы эргэтигэр Бокуруоп таҥара күнэ уонча хонук ааспытын кэннэ биир түүн оҕо киһини сототун ортотунан халыҥ хаар түһэн соһутта. Бэл, үгүс сыл хаарын Эт санныгар уулларбыт эбэм сөҕөр: «Арай былыр буордаах сут дьылыгар омуннаах хаар түспүтэ үһү» диэн киниэхэ эбэтэ эмээхсин кэпсээбитин ахтар. Бэрт өрдөөҕүтэ Кыргыдай сиригэр саха Сах Сөдүөт диэн ынах сылгы сүөһүнэн бэркэ байбыт киһи кинээстээн олордоҕуна, сайын атырдьах ыйыгар от үлэтин былдьаһыктаах күннэрин саҕана хас да хонугу быһа хотуттан тыалыран тымныйан баран эмискэ соһуччу киһини уллугун ортотунан халыҥ хаар түспүтэ үһү. Ол хаар сол курдук ууллубакка сыппытынан күһүн кэлбит, кыһын буолбут. Сах кинээс саары саҕана кэбиспит ото төһө сүөһүгэ тиийэн тургуйуон сөбүн суоттаан сыныйан көрөн баран сүөһүтүн улахан аҥаарын эһэн кэбиспит. Сах харама суох баай эбитэ үһү. Дьадаҥыларын этинэн өлгөмнүк өлүүлээн аһаппыт, онтон ылата күһүн эт тоҥор тымныыта түһэн идэһэ Тиэрэ көтүллэн дьоро киэһэлэр үүнэн ыалтан ыалга чабычах, кытах тута-тута сүүрэкэлэһии, үрүҥ-хара иһинэн сыалаах эмис этинэн күндүлэһии, бэрсиһии күннэрэ кэллэхтэринэ сах саҕанааҕы салбаныкы күннэр дэһэллэр. Өссө биһиги эҥээр дьон туох эмэ олус элбэҕин үгүһүн «Уу, сах элбэх» диэн сөҕөн-махтайан саҥаллайаллар. Ол буордаах сут дьыл сайын түспүт халыҥ хаар сороҕо ирэн килээй муус буолан эпсэри ылан сылгы сүөһү хаһыыта суох хаалан имири эстибит. Сах Сөдүөт сылгытыттан соҕотох тыһы тый ордубута эбитэ үһү диэн кэпсииллэр. Буордаах сут дьыл өтөр-наар түспэтэх халыҥ хаар кыс устата сири-дойдуну саба бүрүйбүт сааһыгар тиийэн ол айылаах халыҥ үллүк хаар Ньукуоланы уон хонук ааһыар диэри хото ууллубакка сыппыт. Саар көстөкүүн таҥара күн күрдьүккэ батары анньыллыбыт туора күрдьэххэ кэҕэ көтөр түһэн олорон этэн чоргуйбута үһү. Ити сылы буордаах сут сыла диэн ааттаабыттар. Хаар үрдэ тугун дьиктитэ эбитэ буолла, тураҥы суурайбыттыы боруоран сыппыт. Эрдэтээҥҥи дьылларынын анды айанын уотаҕатыгар дьон сыарҕанан сыыйылыннара сылдьыбыттар. Нөҥүө сылыгар сүрдээх өҥ сайын кэлбит. Онон буордаах сут сыла ааспыт үйэтээҕи саха саҥалаах олоҕор биир бэлиэ кэминэн биллэр. Ол да иһин кырдьаҕастар били буордаах сут дьыл иннинэ хайа эрэ оччотооҕу быһылаан баһылаан-көһүлээн олорбут ыраахтааҕы аата ааттанар эбэтэр буордаах сут сыл кэннэ биһиги төрүппүт хайа эрэ сүдү кырдьаҕас аата ахтыллар диэн кэми кэрдиини кээмэйдиир бэлиэ сыллары бэлиэтиир аат-суол оҥостон тыл дэгэтэ гыммыттар. Күн Хонук ахсын уулаах үрэх сүүрүгүнүү тохтоло суох дьалкыһыйа, кулдьугуруу устар. Кыыдааннаах, кыскыардаах кыстык кэмэ бэрт түргэнник кудуххайдык ааһа көтө оҕуста, Өксөөн бэс ыйыгар кыыстанна. Кыыһын Фатима сурукка сурулларынан диэн ааттаата, ону эбэбит уонна биһиги бары да Бэтиимэ диибит. Ылдьаабыт барар, Өксөөммүт оҕолонор, биир төннөр, биир төрүүр олох оҥоһуута оннук. Өксөөн быыһаммыта үс хоммутун кэннэ Айыыһыты атаара үгэһинэн эбэм эһэкээнин аһаппыта. Дьиэ иһигэр кыһыл оҕолоох эдьиийбит кэннэ мин, Тороос уонна Мааппа кыыһа Өрүүнэ баара. Эмээхсин биһигини оһох иннигэр олордуталаан баттахпытын ыстаран баран, «Чэ кыргыттаар, күлсүҥ эрэ» дии-дии чохооллоох арыыны иҥнэрэн ытыспытыгар куппутун кырдьаҕас киһи сүбэтинэн сирэйбитигэр баттахпытыгар ньалҕаарыччы бистэн кэбиспиппит. Кыыһын түһэҕэр көтөҕөр көтөҕөн эмиийдии олорбут Өксөөн атын сирэй-харах буолбут кыргыттары көрөн күһүгүрэччи күлбүтэ. Маҥнай утаа улаханнык күлэр санаата суох олорбут дьон арыы-сыа килэбэчийбит дьүһүммүтүн көрсө-көрсө иэйэн устунан күлсэн быара суох барбыппыт. Аанабыт элбэх оҕолонууһу дуу диэн эмээхсин ис киирбэхтик мичээрдии-мичээрдии миигин тургуппуттуу одуулаабыта. Өксөөн кыыһын аҕаллаҕына аҕаллаҕына дьиэбит иһэ оҕолор ытаһан эһинньэхтэнэр саҥаларынан туола түһэр. Мин эдьиийим онно-манна барар-кэлэр кэмигэр Батиманы көрө хаалабын. Кыра кыыс маҥнай утаа илиигэ нэһиилэ таба тутуллар, уу ньулдьаҕай эттээх-сииннээх бэйэтэ күн-хонук ааһан истэҕин аайытын тэскэйдэр тэскэйэн, быллайдар быллайан бэгэччэгэ, бэрбээкэйэ кылынан бобута баайбыкка дылы дьирбиилэнэн киһи эрэ ымманыйа таптыа үчүгэйкээн да үчүгэйкээн кыыска кубулуйда. Иэдэскээннэрин буллаччы тутан кыымаахтаан өрө көтөҕө-көтөҕө сып-сымнаҕас тэскэйбит искээниттэн сырылаччы сыллыы-сыллыы хайдах да таптыахпын булбаппын. Өксөөҥҥө оҕо көрө хаалбыт кэммэр сөп буола-буола Батиманы утутан баран эдьиийим араас дьыалатын-куолутун кумааҕытын бэрийэрбин сөбүлүүбүн. Эргэ тирии бартыбыалга угуллубут эгэлгэ бэлиэтээһиннэр санаа сүүмэхтэрэ сааһыланан сурукка тиһиллибиттэрэ үгүс, ааҕан көрөн истэн билбэтэхпин билэбит, ардыгар дьүөгэбин Мытыйыс Маарыйаны кытта өрүкүйбүт эдэр дьон сиэринэн санаабытын үллэстэн мөккүһэн да ылабыт. Өксөөн ыраастык суруйууну Хото баһылаабыт киһи буочара да үчүгэйэ бэрт, кини суруйбутун ыскылааттаан ааҕар халлаан үөрэхтээҕи кытары иҥнибэккэ добдугуратыан сөп. Өксөөн төһө да бэрэссэдээтэллээн уурайдар, үгэһинэн, үөрүйэҕинэн бэйэтин да холкуоһугар чугас ыаллыы сытар төрдүс, тоҕус уонна иккис тоҕус нэһилиэктэр холкуостарын олоҕор да туох биллэр-көстөр уларыйыылар тахсыбыттарын мэлдьи бэлиэтэнэр. Ардыгар араас усталыы туора тарда-тарда киһи кыайан иилээн ылбат ылбатын курдук бэлиэтээһиннэри төһө да аахтарбыт биһиги кыайан ситэ өйдөөбөппүт. Сөп-сөп эдьиийим бартыбыалыгар саҥа сонун кумааҕылар эбии угуллубут буолаллар, сорох лиистэр саһарбыттарынан имиллибиттэринэн сылыктаатахха хас да сыллааҕыта суруллубуттар быһыылаах. Ону хантан ыллыҥ, ким биэрдэ диэн ыйыта токкоолоһо барбаппыт. Биирдэ эмиэ эбээ эмээхсин этэринии эдьиийим кумааҕы баайын хасыһа олордохпуна дьүөгэм Маарыйа киирдэ, сэргэстэһэ түһээт кини обургу сонно тута бэлиэтии көрө оҕуста: «Хайа бу урут суох этэ дии» диэн диэт биир саһарбыт лииһи сулбу тардан ылла. «Бу эмиэ, бу эмиэ» дии-дии кумааҕылары өрө-таҥнары сыымайдаата. Өксөөн эриэ-дэхси буочарынан элбэҕи суруйбут, бэлиэтэммит онно бу курдук баар: иккис тоҕус уонна төрдүс тоҕус нэһилиэктэригэр сэрии саҕаланыытыгар 618 киһи, ол эбэтэр 176 хаһаайыстыба баара. Бэлиэтээһин аннынан биэдэмэс кумааҕытынан хамнас таабылыныы сааһылаабыт. 1945 сыл хаһаайыстыба ахсаана Хаһаайыстыба ахсаана төрдүс тоҕус, Калинин колхоз бион тоҕус, нэһилиэнньэ ахсаана 219, чэтинник элбэх. Салгыы көрөбүт эмиэ чөрү-чөкөччү сааһылааннар түмүүлэр сүөһү ахсаанын хоруйбуттар. Онтон бу ааспыт сэрии сылларыгар манна көстөрүнэн сүөһү ахсаана хайа да колхуоска аҕыйаабатах. Мытыйыс Маарыйата кумааҕыттан хараҕын араарбат бу маны көр 45 сыллааҕы Маарыйа өссө биир таабылы ыйар. 1995 сыл хаһаайыстыба нэһилиэнньэ ахсаана. Оо, Балаҕаччыга элбэх да киһи өлбүт. Калинин колхозка? Аһа, иккиэн салла бэркиһи одуулуһабыт. Калинин колхоз дьэ ити сыыппаралар барда. Оттон ол иһин нэһилиэнньэлэрин ахсаана аҕыйаан биир холкуос буоллахтара. Көрүүй, Аана, биһиги холкуоспут ыччатын ахсаана хайа да холкуостардааҕар элбээбит дии, Маарыйа туспа илиискэ таабылга баар сыыппараны сөмүйэтинэн ыйа-ыйа тоҕоноҕунан имнэрэр, сэргии түһэр. Ол иһигэр мин эбилиннэҕим, 41-гэ манна өссө кэлэ илигим. Оннук эбит, баһаам эппиккин доҕоор, дьүөгэм миигин дьээбэлиир, иккиэн күлсэбит, салгыы хасыһабыт. Оттон бу тугуй? Бай, биһиги холхуостан сэриигэ баран баран эргиллибэтэх, өлбүт дьону испииһэктээбит, тиспит дии. Хотуй, диир Маарыйа. Барытын бэлиэтээбит, суруйбут, хаһан төрөөбүттэрин, ханна өлбүттэрин, бэл сорохторо хайа сиргэ көмүс уҥуохтара көтөҕүллүбүтүн кытта. Сэрииттэн эргиллибэтэхтэр Свердлов колхуоһа Васильев Алексей Николаевич 1917 сыллаахха Сылгы Күөлүгэр төрөөбүт. Свердлов колхуостан 1943 сылга бэс ыйын 15 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1944 сылга от ыйын 20 күнүгэр өлбүт, Латвияҕа тохсус заходка көмүллүбүт. Васильев Николай Николаевич 1923 сыллаахха Сылгы Күөлүгэр төрөөбүт. 1942 сылга от ыйын бастакы күнүгэр Свердлов колхуостан ыҥырыынан ыҥырыгынан армияҕа барбыт. 139 минометнай полк разведчига 1943 сылга атырдьах ыйын 23 күнүгэр өлбүт. Орловскай уобалас Севскай оройуонун Стрелецкэй дэриэбинэтигэр көмүллүбүт. Волков Николай Николаевич 1920 сыллаахха Дьоохуга төрөөбүт, Бүлүү педучилищетын иккис курсун бүтэрээт 1942 сылга бэс ыйын 27 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт, Свердлов колхуос олохтооҕо, сэриигэ зенитчиктээбит, 1944 сылга муус устар 26 күнүгэр өлбүт, Кировоградскай уобалас Знаменка дэриэбинэтигэр көмүллүбүт. Иванов Афанасий Прокопьевич 1917 сыллаахха төрөөбүт Свердлов колхуос 1942 сылга атырдьах ыйын 30 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт 1943 сылга ыам ыйыгар өлбүт. Макаров Николай Прокопьевич 1923 сыллаахха Олообунаҕа төрөөбүт 1942 сылга Свердлов колхуостан атырдьах ыйын бастакы күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт 1943 сылга кулун тутар 14 күнүгэр өлбүт. Петров Петр Прокопьевич 1915 сыллаахха Олообунаҕа төрөөбүт, 1942 сылга бэс ыйын 27 күнүгэр Свердлов колхуостан ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1943 сылга ыам ыйыгар өлбүт. Петров Петр Семенович 1905 сыллаахха Кыдыбылга төрөөбүт, 1943 сылга бэс ыйын 14 күнүгэр Свердлов колхуостан ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1914 сылга алтынньыга өлбүт. Саввинов Игнатий Прокопьевич 1915 сыллаахха Кыдыбылга төрөөбүт, 1942 сылга Свердлов колхуостан кулун тутар 26 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1944 сылга олунньу аҕыс күнүгэр өлбүт. Ленинградскай уобалас Орденскай оройуонугар 8509 кв көмүллүбүт. Степанов Николай Дмитриевич 1921 сыллаахха Быркылаахха төрөөбүт, суотчут, 1942 сылга Свердлов колхуостан бэс ыйын 17 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1943 сылга кулун тутар ыйга өлбүт. Трофимов Христофор Трофимович 1901 сыллаахха Одуҥдаҕа төрөөбүт, 1943 сылга Свердлов колхуостан бэс ыйын 15 күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт, 1944 сылга ыам ыйыгар өлбүт. Григорьев Тит Иванович 1908 сыллаахха Ньурбаҕа төрөөбүт. Свердлов колхуоска маҕаһыын үлэһитинэн сылдьан 1945 сылга балаҕан ыйын түөрт күнүгэр ыҥырыгынан армияҕа барбыт сураҕа суох сүппүт. Бу испииһэккэ суруллубуттарын үксүлэрин отой билбэт дьонум. Биирдэрин эмит Кыргыдайга эрдэхпинэ дэҥ быстах остох көрөн аһардаҕым. Хас холкуос аайы бу курдук буоллаҕа, оннук. Куоракка байыаннай хамыссарыйаат архыыбыгар ким ханна хайдах өлбүтэ, сураҕа суох сүппүтэ эбэтэр этэҥҥэ эргиллибитэ барыта эмиэ бу курдук тиһиллэн, чөкө ууруллан үйэ-саас тухары хараллыыга анаан мунньуллан истэҕэ. Маарыйа биһикки Өксөөн ханна эрэ кистии сылдьан баран саҥа аҕалан эбии ыкпыт ыыс араҕас саһархай кумааҕылары көхсөхсүйэ олорон бэйэ-бэйэлэриттэн арахсыбатыннар диэн быһыылаах сабынан холбуу тигиллибит лиистэри ылан көрбүппүт эмиэ дьон испииһэгэ үөһэттэн аллараа эриэ-дэхситик суруллубут үрүҥэр таһаарыллыбыта уонна бастакы харата ииччэх-бааччах курдук ыксаланан баачахайдаммыта тус-туспа тигиллэн сылдьаллар. Сороҕун Өксөөнтөн атын дьон суруйбуттара буочардарыттан тута биллэр ала бэлиэ аахпыппыт ыаллыы сытар иккис тоҕус уонна төрдүс тоҕус нэһилиэктэрин үс холкуоһун сэрии сылларыгар хоргуйан өлбүт дьонун испииһэктэрэ эбит. Төрдүс тоҕус нэһилиэгин Калинин аатынан холкуос хоргуйан өлбүт дьоно Алексеева Мария Васильевна, Кутуйах, 1942, Алексеев Михаил Михайлович, 1942 сыл, Алексеев Василий, оҕо, 1942 сыл, Алексеева Софья Михайловна 1942 сыл, Борисов Гаврил Николаевич 1942 сыл, Борисова Пелагея Алексеевна 1942 сыл, Борисов Алексей Гаврильевич 1941 сыл, Борисов Василий Гаврильевич 1941 сыл, Борисова Анна Алексеевна иккис 1943 сыл, Борисова Евдокия Алексеевна 1943 сыл, Борисов Алексей Алексеевич 1943 сыл, Ефремов Алексей Ефремович Чэлэкэ 1942 сыл, Иванова Анна Тимофеевна Хара ынах эмээхсинэ 1942 сыл, Киреев Григорий Кыранаатчыт 1943 сыл, Михайлова Ульяна Бараах кэргэнэ 1942 сыл, Михайлова Евдокия Васильевна 1942 сыл, Николаев Осип Николаевич 1942 сыл, Петров Илья Петрович Хаала 1942 сыл, Петрова Марфа 1942 сыл, Петровтар оҕолоро 1942 сыл, Тимофеев Аким Тимофеевич Кылаҕадаһын 1942 сыл, Степанова Анна Васильевна Мачах 1942 сыл, Степанов Василий Васильевич оҕо 1943 сыл. Иккис Тоҕус нэһилиэгин Молотов аатынан колхоз хоргуйан өлбүт дьоно Егоров Федор Хахыма 1943 сыл, Афанасьев Толлой 1943 сыл, Екатерина Хахыма киниитэ 1943 сыл, Екатерина үс саастаах уола 1943 сыл, Екатерина биэс саастаах уола 1943 сыл, Семенов Василий Семенович Эрэһэ 1943 сыл, Семенова Мария Эрэһэ эмээхсинэ 1943 сыл, Николаев Николай Моттоҕойоон уола 1943 сыл, Николаева Агафья Семеновна 1944 сыл, Бэчээ Бүөтүр 1943 сыл, эмээхсинэ Астрамаан кыыһа 1943 сыл, Ааный Бэчээ Бүөтүр 14 саастаах уола 1943 сыл, Семенов Иннокентий Самойлович Куттук 1943 сыл, Егоров Николай Егорович Бакыай 1944 сыл, Семенова Кыйыата Самайыл ийэтэ 1943 сыл, Семенова Матрена Сыыс. Иккис Тоҕус нэһилиэгин Жданов аатынан колхуос хоргуйан өлбүт дьоно. Александров Алексей Михайлович 1943 сыл, Александрова Варвара 1943 сыл, Александров Михаил Алексеевич 1943 сыл, Александров Петр Михайлович 1943 сыл, Александров Федор Михайлович 1943 сыл, Алексеев Петр Дмитриевич 1943 сыл, Алексеев Федор Алексеевич 1943 сыл, Борисов Михаил 1943, Докторов Владимир Савич биэс саастаах уол 1943 сыл, Докторова Екатерина Савична оҕо 1943 сыл, Иванов Гавриил Иванович 1943, Иванова Христина Ивановна 1943 сыл, Прокопьева Ульяна Савична 1943 сыл, Прокопьева Дэйбэкэ Мотуруона ийэ кынна 1943 сыл, Прокопьев Николай Алексеевич Мамаах 1943 сыл, Прокопьев Никифор Прокопьевич 1940 сыл, Прокофьев Семен Афанасьевич алта саастаах оҕо 1943 сыл, Семенов Дмитрий Федорович 1943 сыл. Сэрии ыар сылларыгар аас-туор күннэр хонуктара анысханнаах амырыын кэмнэригэр төһө да үгүс киһи өлбүтүн билбиппитин иһин, эдьиийбит Өксөөн ыаллыы сытар холкуостара хоргуйан суорума суолламмыт дьону испииһэктээн испииһэктээбитин көрөн сүрдээҕин сөхтүбүт. Барыларын тистэххэ оо, элбиир да буолаллар эбит, Маарыйа баһын быһа илгистэр. Сэриигэ баран былаҕайга былдьаммыт дьоннооҕор хоргуйан өлбүт дьон ахсаана таһы быһа үгүс. Тыылга сэрии буола турбутун курдук. Биһиги Свердлов колхуостан 11 киһи сэрии толоонугар охтубут, оттон Калинин аатынан колхуоска хоргуйан өлбүттэр ахсааннара 23, икки бүктэн биир киһинэн өссө ордук дии хотуй. Киһи туома итэҕэйиэ суоҕун курдук. Оннук. Биһиги санаабытыгар наар кый ыраах арҕаа ытыллар кыргыһыы хонуутугар эрэ кэмэ суох үтүмэн үгүс дьон өлөр курдук өйдөбүл баара. Тыһыынчанан, мөлүйүөнүнэн саллаат суорума суолламмытын иһиттэхпитинэ, ол киһи төбөтүгэр сатаан батан киирбэт ынырык ахсаан курдук иһиллэр. Онтубут баара тыылга дьэҥкирэн өлбүт дьоммутун ааҕан таһаардахха өскөтүн би Бу биһиги ыаллыы сытар колхуостарбытыгар да тэҥнээтэххэ сэриигэ өлбүт дьон ахсааныттан итэҕэһэ суох буолан тахсар өссө сорох нэһилиэктэр колхуостарыгар ордор үгүс даҕаны. Сэрии саллааттара буулдьаҕа таптаран кыргыһа дьон охтор эбит буоллахтарына, тыылга хаалааччылар сутаан суккуруур тыыннара, уҥуохтаах тириилэрэ хаалан киһи аатыттан ааһан баран сырдык тыыннара быстара. Өлүү хайдаҕа да биир эрээри, ис-иһигэр киирдэххэ эридьиэстээх соҕус эбит. Дэлэҕэ да хоргуйан хараҕа хойуоран сытар сордоох «Оо, абалаах бу кэриэтин саатар эр киһи элээбэтэ буолан сылдьан, биир эмит өстөөҕү анныбар баттаан баран эмискэ эрэйэ суох өлбүтүм буоллаар» диэхтиэ дуо. Куораттан тиэстибит боломуочунайдар эһиги Наримания хаанымсах басыыстарын утары төһө да саа-саадах тутан сэриилэспэтэххит иһин, үрдүк таһаарыылаах үлэҕитинэн өстөөҕү түргэнник самнарарга түһүү күүс буолаҕыт. Эһиги үҥүүгүт, батаскыт, сүгэҕит, күрдьэххит, булууккут, хойгуоҕут. Эһиги эмиэ син биир сэрии дьоноҕут эҥин диэн араастаан уустаан-ураннаан көлөөк да сордооҕу күүркэтэр күүрээннээх тыллаах-өстөөх араатардар буолаллара. Киһи тыла ох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тыл уота тэҥэ күүстээх, тылы сатаан, табан тутуннахха туһаннахха, тугу, кими баҕарар өһөрүөххэ да, өрөгөйдөтүөххэ да сөп. Итиччэтигэр аҕытаатардар этэллэринии тыылга хаалбыт үлэһит дьон кырдьыга да сэрииһиттэр эбиппит. Син биир өлүү-сүтүү, эрэйи-кыһалҕаны муҥутуу сору эт эҥээринэн тэрии, өйгө оҥорон көрдөххө ынырык көстүү, сэриигэ да, тыылга да сылбах курдук бүтүннүү дьон өлүгэ. Ханна да көр, кыа хааннаах кыргыһыы хонууга тобулута тоҥсуллубут дьон сэмнэҕэ. Тыыл, Кыһыл Армия, аарымыйа бигэ тирэҕэ, тыылтан тонуктаах көмөтө суох аарымыйа син биир силиһэ-мутуга кэрдиллибит мас кэриэтэ биир күүстээх охсууттан урусхалланыан сөп. Үгүс хоргуйан өлбүт дьону ис тиибигэр өллө диэн суруйаллара. Буолумна тустаахтарга эмиэ иэдээн, дьону хоргутан өлөрбүт холкуос председателин, биригэдьиирин үөһээҥҥилэр сээн диэбэттэрэ биллэр. Тойон үөһэ тойон, хотун үөһэ хотун. Сэбиэскэй былаас тыатын сирин дьоно дэлэй аска-үөлгэ олордохторуна ама хайдах сутаан өлүө өлүү тахсыай сүрэ бэркэ дылы. Болдьообут курдук сыстыганнаах ыарыы эгэлгэтэ дьаҥ-дьаһах арааһа сэрии бастакы сылларыгар сутуйан турдаҕа. Оччолоох дьаҥҥа дьон өлүмүнэ. Мин бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм, атах балай ыал устун сылдьар эрдэхпинэ, холхуос аһа-үөлэ төһө дэлэйин, кырдьык да дэлэйин, аһыыр ас суоҕуттан сутаан, ыран-быстан, ыалдьан өлүү ынырыга тахса турдаҕына нэһилиэк холхуос ыт баһын саҕа күлүүстээх ампаардарыгар, ыскалааттарыгар ас-үөл турбутунан сытыйарын, саас ириэрии саҕана холхуос ампаарын ыксатынан ааһан истэххэ кыһын мунньуллубут тоҥ тар ууллан, сиҥэ уутун кытта холбоһон чалбах буолан тунааран сытарын, сахсырҕа саахтаан үөн ыһан кыймаҥнаппыт түүнүгүрбүт күп-күөх балыгы оҕус ат сыарҕатыгар тиэйэн таһааран тыаҕа тоҕоллорун, хара үлэһит түүнүн-күнүһүн утуйар да уутун умнан туран, хара көлөһүнүнэн тоҕон Мунньубут баайа-дуола туох да туһата суох күн ый ыһыаҕа буоларын, ол барыта чып кистэлэҥинэн дьаһалла сатыыра да син биир биллэрэ. Былаас тоҕо оччолоох аһы-үөлү бас билэн олорон, сөптөөх дьаһал ылан көрөн-истэн аттаран, түҥэтэн, дьонун сырдык тыынын өрүһүйбэтэҕин биир бэйэм баспар батаран сатаан санаабаппын. Дьиҥэ хоруйа судургу, ол кыайан табан үлэни-хамнаһы салайбат, аҥаардас үөһэттэн эрэ ыйыы-кэрдии хоту үлэлээн дуомнанан олорбут садаҥ салаҥ салайааччылартан, чопчулаан чуолкайдаан эттэххэ үрдүкү былаастан. Кинилэртэн итинник аана суох алдьархай, иэнэ суох иэдээн дьон итиччэ айылаах өлүүгэ-сүтүүгэ тахсыбыта, өлүүтэ-сүтүүтэ тахсыбыта. Уонна туохтан да буолбатах. Ону мин Свердлов холкуоһугар кэлэн баран чахчы ситэ өйдөөбүтүм. Сөхпүтүм, эдьиийим Өлөксөөндөрө Борокуоппайабна хайдахтаах курдук ураты сатабыллаах, хорсун санаалаах халайааччы эбитин. Холхуоһуттан чороҥ соҕотох да киһини хоргутан өлүүгэ тиэрдибэтэх, чороҥ соҕотох да киһини. Ол да иһин үтүө, элэккэй, эйэҕэс майгытын, баары баарынан, суоҕу суоҕунан сылдьар эгилитэ-бугулута суох судургу, мас көнө быһыытын, хайа да түгэҥҥэ кимтэн да туохтан да толлон турбакка холхуостаахтарын, Олоҕун саатар ханнык эмэтик чэпчэтэр дьаһаллары сатаан туруорсан, санаатын сааһылаан сайа этэн, үлэтин-хамнаһын тиһэҕэр тиэрдэр сатабыллаах салайааччытын иһин дьон-сэргэ сүдү ытыктабылын ылыан ыллаҕа. Санаан да көрдөххө дьикти ээ. Аһары баран киһи сонньуйар даҕаны. Ыаллыы нэһилиэктэргэ эргиччи ыһытар холхуостарбытыгар дьон бөҕөтө ис тиибигэр ыалдьан өлөр. Оттон Свердлов холхуоска биир да киһи ити ыарыыга хаптаран суорума суолламматах. Оччолоох сыстыганнаах дьаҥ Тоҕо ала-чуо Айдаҥ өтөҕүн тумнан көппүтүн сатаан санаабаппын. Мантан да көстөр, дьэҥкирэн, Быстарбыттары ас тиибигэ, ис тиибигэр эбэтэр атын да хайа эмит ыарыыга ыалдьан өлбүттэр диэн тумсуларын дулҕаҕа оттон, суос сымыйанан кэпсииллэрин, кумааҕыга соруйан отчуот оҥорон бачахтыылларын. Манан буоллаҕына сэрии бастакы сылларыгар бүтүн дойду үрдүнэн колхуос сыраны-сылбаны быһар үлэтигэр бэйэлэрин харыстаммакка умса-төннө түһэн, хачыгырайа сылдьан хоргуйан үтүмэн да үгүс киһи сырдык тыына быһыннаҕа. Мин биир түгэни мэлдьи саныыбын. Илин Кыргыдайга саас Дьаарайаптар Куллурууттар диэн ыалга хоноору олордохпуна дьэбир-дьыбар түспүтүн кэннэ дьиэлээхтэр уоллара Куонаан хантан эрэ бэрт тэйиччи ыраах сытар күөлтэн оҕуһунан от тиэйэн чуучугураан-хоочугураан кэлбитэ. Бэрдийбит аралын оҕуһа тосту үктээн кэбиһэн өссө тугу эрэ сатаммакка уһаан-тэнийэн хаалан тардыллыбытын кэпсии-кэпсии отутун эрэ ааһан эрэр бэрт хачаайы ас иҥмэтэх эттээх-сииннээх киһи тас таҥаһын титир-татыр сыгынньахтанаат түөрт муннуктаах сандалы ыксатыгар уот сыралыгар дүлүҥ олоппоско лах гына олороотун кытта инитэ сүүрбэччэлээх Дьуона диэн уол сэриигэ сылдьар таайдарыттан сурук кэлбитин аҕалан биэрбитэ. Куонаан үөрэх, үөрэхтээх киһи быһыылааҕа сирэй оһох сырдыгар кыҥначчы туттан көхсө холбойон олорон ботугуруу-ботугуруу суругу сирийэн ааҕан баран бэркэ манньыйан барбытын эргиччи көрөн ылбыта уонна бу табык кэпсииринэн бу ол дойдуга хата баһаан аһаталлар эбит, хоргуйуу манна суох диэбит, бу, бу суруйбут дии-дии Куонаан таайа табык күҥҥэ хаста аһаталларын, тугу аһаталларын ахтыбытын хат-хат төхтөрүйэн бары иһиттиннэр диэбиттии доргуччу аахпыта. Ону истэн эмиэ мин курдук атах балай ыал устун мээнэ ускаай сылдьар Содьуун Мэхээлэ диэн бэйэтэ олус кырдьаҕаһа суох эрээри хаар маҥан баттахтаах оҕонньор хоно кэлэн олорон дьэ бэрт эбит оҕолор, эдэр буолан баран сэриигэ барбыт киһи баар ини диэн саҥа аллайбыта. Содьуун Мэхээлэ сэрии быдан инниттэн хаамаайылаабыт, быралгытыйбыт киһи. Эдэр да эрдэҕинэ биир сиргэ дьиэ-уот туттун түстээн-түптээн олорботох ойоҕо оҕото суох оҕонньор. Кинини өссө Хаамар Мэхээлэ диэн хос ааттыыллара. Бэйэтиттэн хаһан да араарбатах мэлдьи аргыс доҕор гыммыт килэрийиэр диэри илиитин чэринэн аалбыт тиит мас силиһэ тайахтааҕа, онтута элэйэн мутуктарын төрдүлэрэ ур курдук боллоруттан тахсыбыт элбэх сүһүөхтэрдээҕэ, содьуун оҕолору дьээбэлиир дьаллыктааҕа, ыамайдаах ыалга киирдэр эрэ халыҥ уоһун толлотон хойуу хоосторун түрдөһүннэрэн, бурулус-ирилис көрөн-истэн уорастыйан ходьох-идьэх туттан-хаптан кыра дьону баҕас куттуура, мэниктээн киһи тылын истибэккэ сүгүннээбэт оҕолору «Дьэ, Содьуун Мэхээлэ кэлиэ ээ, ыалы кэрийэ сылдьан, мэник оҕолору сураһан истэн аттаталыыр үһү, аргыйыҥ, күүгүнээмэҥ» диэн куттууллара. Содьуун имииһит этэ, ону Содьуун имииһит этэ, ону таһынан табаны аттыырын өйдүүбүн. Табаны, сылгыны, оҕуһу аттыыр курдук хаан-сиин таһааран быспата, соппото, саҥа төрөөбүт тугут тэһэҥкэһин, иччитин сымыытын тииһинэн бүтэйдии тэһитэ ыстаан баран илдьи убахтаан ньыһыйан кэбиһэрэ. Дьаарайаптар ийэлэрэ Кутуу Балбаара баарыын сарсыарда хараҥаҕа тахсан барыаҕыттан уһун күнү быһа хара үлэни кытта тустан кэлбит уолугар Куонааҥҥа хайа эрэ сылгыһыттан бэриһиннэрбит аһын дьаҥхарбыт биэ кэмин иннинэ ньылбыйан кэбиспит кулунун холун үлтү кырбаан, уулаан-хаардаан мииннээбититтэн нэлэгэргэ кутан биэрбитин хам аччык киһи хатыҥ хамыйаҕынан баһан үҥсэлээхтик аһаан-сиэн бахсыйарын быыһыгар табык хата табыллыбыт киһи сэриигэ баран бии бэйэлээх өссө килэриэ уойта буолуо, биһиэхэ хаһан ыҥырык кэлэн ол үтүө дойдуга барабыт диэн кырдьыга да сымыйата да биллибэттик тылласпыта. Онуоха ийэтэ Кутуу Балбаара үтүөлэннэҕэй, бүгүн били оҕо Уйбааннаахха хара оһурук кэлбит, кыра Ньукулай муҥнаах өлбүт дии-дии хатыран хайыта ыстыбыт ыстаммыт уоһун толлотон хойуорбут харахтарынан уолун диэки хоргуппуттуу сүүһүн аннынан сүргүччү көрөн ылбыта. Ис кураанахтанан өлбүттээҕэр тот ойо-тэбэ сылдьан умса түспүт быдан ордук инии, Куонаан хобдохсон ону истибэтэх киһилии хардарбыта. Аһаан ньамырҕата олорон күннээҕи үлэтин туһунан тохтоло суох биир кэм кэпсиирэ. Эмиэ санааҕын сайа этэн-тыынан, саҥаран-иҥэрэн баран кэлээр диэбит киһилэрэ быһыылааҕа. Төһө да туос аччык устар уһун күнү супту күүһэ-күдэҕэ эһэр күүстээх үлэҕэ хачыгырайдар сэргэх сэбэрэтин сүтэрбэтэх күн эгэлгэ араас дьиибэ-дьээбэ кэпсээннээх Куонаантан Бэргэ бэркэ сэргэхсийэн, дьиэлээх киһи көрүдьүөстээх сэһэнин-сэппэнин истэн олорон күннээҕи кыһалҕаҕын киэр үтэйэн хаста да саҥа таһааран күлбүппэр содьуун оҕонньор миигин бэркэ дьиктиргээбиттии сыныйан көрө-көрө бу кыыс бу оҕо хайаан да ордуоҕа, быстан-ойдон биэриэ суоҕа, көрөөрүҥ да истээриҥ, кэнэҕэһин кэнэҕэс, хойутун хойут аатын ааттатар бэрт элбэх ыччаттаах оҕолоох, уруулаах буолуоҕа диэбитэ. Онуоха сирэй оһох иннигэр тымтык тыыра олорбут дьоно ону хайдах биллиҥ диэн хапсабар ыйыппытыгар Содьуун Мэхээлэ саҥа-иҥэ дьүһүн-бодо уонна харах үгүһү кэпсиирэ судургутук хоруйдаабыта. Кырдьаҕастар алгыс тыллара тиийимтиэ, колхуостары кэрийэрим тухары кинилэр абырыыр-арчылыыр, өрө дэбидэтэр, дэбэдэтэр чэпчэки тылларын үгүстүк иһиттэҕим. Ол арыт ардыгар айаҕы хамсатан аһыыр астааҕар да ордук абырыыр күүстээх буолара. Нөҥүө сылыгар 40 сыл саҥатыгар Куонаан баҕатын хоту сэриигэ бэбиэскэ тутан ымсыырбыт үтүө дойдутугар барбыта уонна, кырдьыга да, уоту-күүһү ортотунан ааһан этэҥҥэ улаханнык бааһырбакка да, төрөөбүт Кырдыгайын өтөҕөр эргиллибитэ. Били килэрийэ уойбут таайа Табык Бэрэлиин куоракка тиийэн баран сураҕа суох сүппүтэ. Оттон инитэ Дьуона Ийэтэ Кутуу Балбаара 43 сыл сааһыгар хоргуйан өлбүттэрэ. Содьуун Мэхээлэ Чернышевскай уонна Свердлов ыккардыгар аара суолга быстаран охтон сытарын булан Балаҕаччы балыыһатыгар аҕалбыттара да улаханнык үлүйбүт, икки өттүнэн хам туттаран сэбиргэхтэппит оҕонньор уһаабатаҕа. Оо, бу манна да тэҥнээн көрдөххө, бүтүн дойду үрдүнэн төһөлөөх элбэх киһи аһыыр аһа суох сутаан хоргуйан өлбүтэ буолуой диэн дьүөгэм Маарыйа саныы олорбут санаам ситимин быһан кэбиһэр. Сэриигэ охтубут дьонтон итэҕэһэ суох. Оннук буолан тахсарыгар тиийэр. Арай ыаллыы холхуостарга суох, бары нэһилиэктэр холхуостарыгар бу биһиги холхуоспут курдук биир да киһи хоргуйан өлбөтөх буоллун, үгүс да киһи тыыннаах. Этэҕин ээ, иккиэн үөһэ тыынан ылабыт. Бу курдук эдьиийбит дьыалатын-куолутун, кумааҕытын хасыһан билбэтэхпитин билэбит, көрбөтөхпүтүн көрөбүт, суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Олох Сир ийэ оллурун-боллурун курдук араас түһүүтэ-тахсыыта эндирэ-мындыра, хомолтото өрөгөйө, дьиктитэ-дьээбэтэ урукку дьыллар уорҕаларыгар үөрэх, сурук-бичик ситэ үөдүйүөн, тэнийиэн иннинэ уостан уоска, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэн, ардыгар ыраах, ыырдаах айантан эргиллэн көлө ыран дьүдэйэн хаадьыйан хааларыныы дьүһүннүүн-бодолуун уларыйдар уларыйан, устунан сураҕа суох сүтэн симэлийэрэ, оттон билигин сурук буолан суруллан, суолланан-иистэнэн үйэ-саас тухары кур бэйэлэрэ кубулуйбакка, дьон-сэргэ билиитигэр-көрүүтүгэр хаалан иһэллэр. Сэрии бүппүтүн үһүс сайыныгар иккис сылбын Муосталаах эбэҕэ маҥхаһыттар муҥхаһыттар биригээдэлэригэр киирсэн, эмиэ балыктастым. Мин 17-бин томточчу туолан 18-пар бардым. Силигилии ситэн эрэр оҕо киһиэхэ бүтүн биир сыл диэн дьиҥэ улахан кэм. Баҕар, биэс уоннаах киһи сааһыгар өссө биир сыл эбиннэҕинэ ол киниэхэ туох да тосту-туора киһи хараҕар быраҕыллар кубулуйууну аҕалбата буолуо. Оттон ситэн-хотон, тыыллан-хабыллан эрэр оҕо киһиэхэ биир сыл диэн биллэр-көстөр улахан уларыйыылары аҕалар. Уҥуохтуун-арҕастыын лаппа улааттым, эт туттум, эдьиийим Өксөөн барахсан этэринии дьахтар дьахтарынан буоллум. Били аҕыйах сыллааҕыта сэрии кэмигэр суккуруур тыыным эрэ ордон уҥуохтаах тириим эрэ хаалан холкуостан холкуоска ыалы кэрийэ сылдьыбыт куһаҕан кумалаан кыыстан тугум да хаалбата. Кыргыдайтан дойдум дьоно кэллэхтэринэ бэл билбэттэр, кэпсэтии кэмигэр ааппын-суолбун ыйыттахтарына Кэнээрэбэ Маарыйа Ньууньаала Маарыйа кыыһабын, Кэнээрэп Бүөтүр, Нуолур Бүөтүр балтабын диэтэхпинэ, дьонум олус соһуйан дьиктиргээн итэҕэйбэтэхтии ама кырдьык дуо диэбиттии атахпыттан баспар диэри өрө көрөн таһаараллар. Сайыннары-кыһыннары хара үлэни кытары хачыгырайа тустан, эт-сиин эриллэ хатан, хайа да уол оҕоттон, эр киһиттэн туох да үлэни үлэлээбитим иһин хаалсыбаппын. Урут үксүн наар сымнаҕас уһуннук мискиллибит саастаах аттары эрэ миинэр эбит буоллахпына, кэлин сылгыһыт уолаттартан бэл быйыл саас айааһыммыт ахсым дохсун быһыылаах соноҕостору баҕатыйан туран миинэ миинэн сээкэй сурукка бэйэбинэн тылланан барар-кэлэр үгэстэнним. Саас кыргыттары кытары уолаттар соноҕос айааһыылларыгар бииргэ сылдьыһан көөчөөн көрө диэн онно этэ. Эдэр кыанар сылбырҕа харса суох оҕолорго аттан бырахтарыы, сууллуу, оонньуу кэриэтэ. Ол баҕар акка сыстаҕас буоламмыт буолуо. Сорох төһө да эдэрин кыахтааҕын иһин бараары-кэлээри бутуһуй Бугуһуйан көннөрү тэпсэҥэлиир да аттан куттанан дьалты туттар үгэстээх. Мин дьүөгэлэрбиттэн сылгыга сыстаҕас кыргыттар Мытыйыс Маарыйата, Дьэримиэй кыыһа Аана уонна Тороос. Тороос аҕата Килээҥкэй хос аата уонна Кудугуй Борокуоппай кытта төрөөбүт дьон. Онон Өксөөннөөх Torооһу ыкса балтылара. Мундулуҥдаҕа олорор эрдэхпитинэ Тороос Айдантан кэлэн хонон барааччы. Сурукка киирэр аата Мотуруун диэн эрээри, Тороостон атыннык кинини ким да ааттаабат. Ханна да сырыттар кини киһи дьээбэҕэ-дьиибэҕэ биһиллэн иһэр майгылаах. Биирдэ күһүөрү сайын үгэһинэн Мундулуҥдаҕа хоно кэлбитэ. Эмээхсин күтүөтэ, Калинин аатынан колхуос суотчута Дьөгүөрэп Сэмэн, Маарпа иккис кэргэнэ, Балаҕаччыттан сатыы кэлэн иһэн, Сиикиттэн икки чөркөөкү оҕотун тутан эйэҥэлэтэн аҕалбыта. Өрө-таҥнары эргитэ-урбата сылдьан көрбүппүт, дьоҕойон сиикэй кынаттаах муҥур купчуулар этилэр. Сэмэн, чэ, оҕолор буһаран сиэн кэбиһиҥ, биһиги итиннэ там да гыммат дьоммут диэбитигэр булду хайдах быраҕан кэбиһиэхпитий, үргээн, астаан алтан чаанньык хаппаҕын тардан олорбут быычыкайкаан солуурчахтарыгар буһаран бургучутан өс хоту сиэн кэбиспиппит. Эмээхсин хоргуна хата хонноххутунан быттыккытынан өтөн тахсара буолуо диэн дьээбэрбитэ. Торостуун Тороостуун ампаарга тахсан хоонньоһон утуйан буккураан хаалбыппыт. Арай сарсыарда уһуктубуппут баспытыттан атахпытыгар диэри түөрэтэ сыа-арыы ньалҕарайдаммыппыт. Өссө да тугун-ханныгын быһаарбакка бэйэ-бэйэбитин турулус-ирдирис одуулаһа олордохпутуна, тастан эбэбит түбэһэ киирэн көрөн улаханнык сонньуйан баран күлбүтэ: «Бэҕэһээ киэһэ эппэтэҕим дуо, чөркөөкүгүт сыата хоргуна хонноххутунан быттыккытынан өтөн тахсыаҕа диэн» дии-дии саҥа уһуктан олорор дьону өссө эбии дьиктиргэппитэ. Биһиги күлсэн бычыгыраһа-бычыгыраһа туран көрүммүппүт-истиммиппит. Эбээ эмээхсин эркин быыһыгар хоччоххой кумааҕыга суулаан кыбыппыт эмэ хойуу мааһа утуйа сытар дьон үрдүгэр түспүт, түүн мөхсөрбүтүгэр эппит сылааһыгар сымнаан ууллан, бүтүннүү онно биһиллэн ньалҕарайданан хаалбыппыт. Дьиэҕэ киирбиппитигэр күтүө Сэмэни кытары Улахан Баһылай ол иһин дэлэ эмис буолбатахтара дэһэ саныы-саныы күлсүбүттэрэ. Балаҕаччыттан Лэгиэнтэйэп Кууһума, Куонарап Бааска, Байыас уонна Илин Кыргыдайтан Чернышевскай холхуостан биһиги бэркэ билэр ыксай доҕор оҥостубут уолбут Киэсэ Дьохсоороп саас барахсан күөйэ көтөн кэлэн ылааҥытыйдар эрэ ат айааһыр айдааннанан Айдаҥҥа мэлдьи кэлэн бараллар. Биһиги бөтөспүт Дьыксаак Апанаас кинилэртэн хаалсыбат ат айааһааччы. Былырыын сайын Муосталаахха биир биригээдэҕэ уонча буолан соҕотох муҥханан тарда сылдьыбыт эбит буоллахпытына, быйыл нэһилиэк-нэһилиэк аайыттан отучча балыксыт түмсэн биригээдэлэргэ хайдан үс муҥханан тэҥҥэ тартыбыт. Былырыыҥҥы дьон түөрэ баарбыт, Дьөккөнтөн дьүөгэм Дарья эмиэ кэлбит. Көмүс хатырыктаах сыа балык быраҥаатта бу да сайын өлгөмнүк бултатта. Тайтах Ньукулай мас уһаат оҥороругар куораттан тахсыбыт Баһылай Бараахтыырап диэн уолу көмөлөһүннэрдэ. Чуумпу күн эбэбитигэр үс биригээдэ муҥхаһыттар бары киирэн көр-нар аргыстаах ырыа-тойук доҕуһуолланан үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьарбыт үчүгэйэ, астыга бөҕөтө. Күһүн ардыгар үлэҕэ үлүһүйэн боруҥуй буолан барыгылдьыйыар диэри куоталаһа-куоталаһа тардабыт. Бэл, отуубутугар барарбытын умнан, кытылга кулуһун уматан, оллооҥҥо чэй өрөн, өрө тэптэрэ охсон таһаарабыт. Хараҥаҕа онно-манна күөл кумах кытылларыгар сырдык кутаалар кытыаста кыыһаллара, халлыбыт халлаан улаҕата киэлитэ биллибэт киэҥ нэлэмэн иэнигэр кэмэ суох бачымах сулустар чаҕылыҥнаһа, дьирибинэһэ имнэнсэн тырымныыллара этиэхтэн эрэ кэрэ көстүү. Чэгиэн-чэбдик кулан Сааска көхтөөх көрдөөх бар дьоннуун биир дьиэ кэргэн кэриэтэ бэйэ-бэйэни истинник өйөһөн-убаһан сылдьан, туохха эрэ тиэтэйбит, ыксаабыт курдук үлүскэн үлэ саҕахха угуйа сандаарар саҥа олох саргыта, сэрии бүппүт балысхан үөрүүтэ барыта холбоһон куту-сүрү кутугунатан, өйү-санааны эймэнитэн ураты иэйиини, кэхтибэт кэскиллээх кэрэ санааны саҕаннар, эдэр да, эмэн да сүрэҕи кэмэ суох дьолунан толорон өрүкүтэ долгуталлар. Свердлов уонна Калинин колхуос табалара быйыл эмиэ муосталаах эбэ кытылыттан арахпакка сайылаатылар. Арыт ханна эрэ сүтэллэр, онтон эмиэ өтөр ураа-лаҥкыр муостара адаарыйан киирбиттэрэ эрэ баар буолар. Үксэ Калинин колхуос табалара. Биһиги колхуоспутугар атахсыт уонна саланар ыарыылар өрө тураннар, Таба сүөһү букатын күппүлүү барда, ахсааннаах орто. Булчуттар көлө гынар миҥэлэрэ эрэ, олор да атастаһыыга кэлбит сүөһүлэр. Сыстыганнаах сутуган ыарыы күөртүү көтөн кэлбитигэр балаҕаччылар бэйэлэрин табаларын туспа, чиэски сиргэ туппуттара. Ити ыарыылар төһө да син биир сотуун курдук сырса сылдьан сүөһүнү имири эстэллэр, кинилэр да харахтара бүөлэнэн мунар эбиттэр. Ньычыҥда эбэҕэ Өлөөн сириттэн кэлэн үгүстэринэн үгэстэринэн тоҥус ыала Ньыыкааннаах дьиэ кэргэнинэн, кэргэнинэн сайылаатылар. Кинилэр кинилэри кытары таба үүрсэн, көрө-истэ истиһэ Биэчик уонна Кириисэ диэн сиппит-хоппут уолаттар кэлсибиттэр. Эбээннэр буоланнар сэриигэ ыҥырыллыбатахтар. Эмиэ эрбэх үрдүгэр сэттэтэ эргийбит эр бэртэрэ. Хоту дьон сиэринэн булчуттара эҥинэ сүрдээх наар үксүн хара тыалары тугу дук гыммытынан, бэрсибитинэн күннээҕинэн айахтарын хамсатан сылдьар дьон. Ньыыкан Настаа диэн кэргэннээх үс оҕолоохтор, улаханнара Суура диэн кыыс миигин кытта араа-бараа саастаах, иккис кыыс эмиэ Суура диэн, Оччугуй Суура дииллэр, уончалаах, кыралара Ээдьик, сэттэлээх уол. Калинин колхуос табаларын Ньукулаччаан табаһыт кэргэнин оҕолорун кытта Ньычаҥдаҕа туруорбах балаҕаҥҥа олорон көрөр-истэр маныыр, сайыны быһа кырыһынан түптэ түптэлиир, бүтэй абырахтыыр, саҥа халтаама тутуллар буоллаҕына хайаан да сылдьыһар, эргэнэ сөргүтүһэр. Таба бүтэйин, тэһии кыыл үрдүнэн ойботун, ыстамматын диэн хайаан да түөртүүлээх гыналлар. Ньукулаччаан кыыһа Кылыас Кэтириин миигиттэн биир сыл аҕа, уучаҕын миинэн табыгыратан муосталаахха өрүү кэлэр-барар, Кэтириинниин отой ыкса дьүөгэлэстим. Ньукулаччаан да, Кэтириин да арыыга киирэн луук үргүүр үгэстээхтэр биһиэхэ ыһыах иннинэ хаста да аҕалан тураллар. Кылыас Саҥаран-иҥэрэн, көрөн-истэн дьэргэлдьийэн кыыс оҕото, кини киһи күлэн лаһыгыратар саҥата ала бэлиэ. Элбэх саҥалаах, санаабытын иһигэр туппат аһаҕас майгылаах киһи хаһан баҕарар тылга тииһимтиэ. Кэтириин ардыгар тойоммут Өлөксөөн Хондокуоп итэҕэһин-быһаҕаһын быһа-хото этэн-тыынан хаарыйан кэбиһэн, бии арҕахтаах эһэни баргыытатар Хондокуоппут туох буолбут кииримэрий? Оҕолоор, наар киһиттэн сыарҕатын сыҥааҕа иҥнэр диэн хаһыыран тоҕо ыстанар. Ол аайы биһиги уора-көстө көхсүбүтүн этиппитэ эҥин буола-буола кистээн күлсэбит. Өлөөн тоҥуһа табаһыт Ньыыкан кыргыттарын миэхэ кылыас билиһиннэрэн турар. Арай биир сарсыарда эрдэ туран орулуос кус тумсун курдук күөлгэ күөнтээн киирбит тумул тыа кэтэҕэр эдьиийим Өксөөн кэһиитин кыһыл мыыла ыыппытынан баттахпын сууна турдахпына, үс табалаах Киһи от үрэх сиибиктэнэн бөтө үүммүт үрдүк хочотунан ходьоҥолотон иһэллэрэ көстүбүтэ. Маҥнай утаа өссө биэнчиктээх дуу диэммин куота сыспытым, онтон инники иһээччи кылыас буоларын билэн тохтообутум. Кэтириин уучаҕыттан тэп гына ыстанан түһээт тайаҕын туппутунан миҥэтин сиэппитинэн утары кэлбитэ. Эбээн кыргыттара көлөлөрүттэн түспэккэ дьороһон олороллоро. Бу Аана Сууралааҕы аҕаллым, билсиһэн кэбистик, кылыас дьаһала судургу. Үрүҥ күүгэнинэн үллэн түөр этэ мыыла буолбут баттахпын сайҕанарбын да умнан бу курдук кыргыттар ыксаларынан кэлэн мин Аана диэммин, эн улахан суораҕын, оттон эн оччугуй суораҕын диэн оҕолор ааттарын эрдэ истибит киһи быһыытынан ыйыталаһа охсубутум. Кыра суура муоһа суох уучаҕын үөһэ ньыкыйан олорон мыс курдук ытыстарынан айаҕын саба тутта-тутта күлэн бычыгырыыра. Улахан кыыс алын уоһун толлотон Атын сир диэки элээр-мэлээр көрө-көрө эмиэ күлэн тоҕо барыах дьүһүннээҕэ, тайах маһынан сири-буору суруускайдыыра, кыргыттар сирэйдэрэ-харахтара сэргэҕэ, ис киирбэхтэрэ диэн сүрдээҕэ. Мин кинилэри тута сөбүлүү охсубутум, ыкса билсиһиэхпин, кэпсэтиэхпин, ипсэтиэхпин аһары баран мэктиэтигэр сонно сырсыакалаһа оонньуохпун баҕаран кэлбитим. Аана баттаҕын бүтүннүү мыыла дии киһи күлүөх курдуккун диэн кылыас саҥарбытыгар биирдэ өйдөнөн кырылас таас кумахха умса нөрүйэн олорон баттахпын сайҕанан булумахтаммытым. Ол ыккардыгар кыргыттар уучахтарыттан түспүттэрэ. Онно көртүм улахан суура доҕолоҥ эбит этэ, лаппа иҥниҥнээн хаамара. Кыра суура биһиги биэрэбитигэр дылы киһи эрэ таптыах туолбут ый курдук төп-төгүрүк култайбыт иэдэскэннэрдээх мыры-мылтаҕар сирэйдээҕэ, отонунан аҕаабыттыы кып-кыһыл имнэрдээҕэ, хараҕын кырыытынан үөннээҕинэн көрөр үгэстээҕэ уонна түргэн аҕайдык уоһун чорбос гыннаран муннун сыҥсыйара. Ол барыта миэхэ тоҕо эрэ ураты истинник көстүбүтэ. Улахан суура дьүһүнэ оттомноох ахан, тугу эмэ кэпсээтэххэ онто да суох кыбытан көрөр кыараҕас харахтарын эбии кыаратан уорбалаабыт киһилии Одуулаһан олороро. Ити кэннэ атын сир диэки хайыһан, сымыйаны этэр дуу, кырдьыгы кэпсиир дуу диэбиттии, сыныйа санаан, толкуйдаабыттыы таала түһэн баран, эмискэ эгдэс гынан кэпсэтиигэ кыттан чыбыгыраһан барара. Эбээн кыргыттара киһини бэйэлэригэр тардар ураты ис киирбэх кэрэ сэбэрэлээхтэрэ. Биһигиттэн отой атын айылгылаахтара тута биллэрэ-көстөрө. Биһиги оҕо дьон судургу сиэринэн бэрт дөбөҥнүк түргэнник бэйэ-бэйэбитин билсиһэ охсубуппут, быдан өрдөөҕүттэн бииргэ оонньоон, алтыһан сылдьыбыт дьон курдук санаммыппыт. Улахан Суура атаҕын ытык ыарыы сиэн доҕолоҥ буолбут, билигин ыалдьыбат диир, тайах маһынан анньынаат уучаҕын үөһэ ыҥырыгар лап гына түһэр уонна атын аҕайдык хаамтаран ходьоҥолотор, сиэллэрэн кэдэҥэлэтэр. Эбээн кыргыттара урут биһиги эҥээр соччо-бачча кэлбэт-барбат бэйэлэрэ кэлин соло, быыс-арыт эрэ көһүннэр Кылыаһы кытары ардыгар бэйэлэрэ да уучахтарын миинэн табыгыраччы хаамтаран тамайа сиэллэрэн өтөр-өтөр тиийэн кэлэллэр. Көмүс хатырыктаах эмис быраҥааттаны дьонноругар кэһии гынан илдьэ бараллар. Урут табаны миинэ илик киһи мин сууралаах уучахтан уларсан миинэн көрдүм. Акка холоотоххо үөрүйэҕэ суох киһиэхэ олохторо түөрэккэйэ диэн сүрдээх саатар иҥэһэ диэн мэлигир аны ат курдук сиһигэр буолбакка, арҕаһын үөһэ олороҕун. Сиэлэн иһэн эмискэ умса нөрүйдэни бүдүрүс гынна да кыайан өрүһүммэтэххинэ икки муус ыккардынан төкүнүйэн хаалаҕын. Сымнаҕас ахан табалар Онон эн охторго-суулларга төрүт кыһаллыбаттар. Бу туох буолбут мэник төбө оҕолору сүгүннэммэт диэбиттии, бөлтөөрүспүт өйдөөх харахтарынан көрөн эрэ кэбиһэллэр. Киһи туохха үөрэммэтэҕэ, тугу сатаабатаҕа баарай, куруук мускуйдахха син үөрэнэн табаны да мииниэххэ сөп эбит. Барааҥка уол таба миҥэлэниэн баҕарара сүрдээх да, үөрэнэ охсон биэрбэккэ биһигини күллэрэ сытар. Көлөтө эмискэ эргийдэҕинэ эбэтэр соһуччу хорус гына гынан тохтуу түстэр эрэ ынах этэрбэстэрин тилэхтэрэ эһэ табаҕайын курдук килэрис гыналлар. Ол аайы ордук кыра суура кыараҕас харахтара букатын да сүтэн хаала-хаала «Оо дьэ, оо дьэ» дии-дии күлэн бычыгыраа да бычыгыраа. Барааҥка күлүүлээх оонньуулаах сүрдээх сэргэх уол. Биһиги дьээбэрэн барааҥканы түүтүн үргээн биэриэххэ дэһэбит. Ньыыкан үлэһиттэрэ табаһыт уолаттар Биэнчиктээх Кириисэ муосталаахха субу-субу кэлэллэр, кинилэр уучахтара кыргыттар киэннэринээҕэр бөдөҥ, төрөл, лаппа өндөс табалар. Биэнчик миҥэтэ бааллыбыт сиригэр таба турбакка биир кэм тэпсэҥэлии, сири-буору табыйа сэбиэркэни турар, сибиэркэни турар тордуос атыҥырас быһыылаах бэркэ тэбиэһирбит көлө. Ыксатыгар киһи чугаһаатаҕына харахтара мэктиэтигэр таска бөлтөрүһэн тахса-тахса атын аҕайдык таныытын тарылатар. Сууралаах уучаахтарын курдук синньэтэн синньэтин имэрийтэрэн мээнэ таптаппата таптаппат сүөһү. Муҥхаһыттар күн иккис аҥаарыгар өтөхпүтүгэр өрүү да суохпут, тойоммут Хондокуоп асчыппыт, Өксөөн уһаат оҥорооччу Тайтах Ньукулай Бараахтыыраптыын уонна балык тууһуур киһибит Тэрии эрэ хаалаллар. Ол иһин Табаһыттар сарсыарда быраҥаатта астанар кэмигэр сээкэйи баллыгыраһардыы кэлэллэр, биэнчиктээх ардыгар хастыы да хонукка сүтэн хааллахтарына суохтуубут, сүтүктүүбүт. Ньычаҥда күөлүн туһаайыытыттан харахпыт арахпыт, онтон хайа эмит сытыы харахтаах саҥа аллайа түһэр: «Оо, хотут, хотуларбыт иһэллэр, дьабдьыныҥ, үөһэ аллара туруҥ!» Сууралаах кулун куллураһалларын быытыктаах Быытыктаах кус буола оонньуулларын олус сөбүлүүллэрэ. Ардыгар биһиги үлүһүйэн ахан оонньуурбутун туораттан көрөн туран тулуйбакка Даарыйа кытта киирэн мэтэһийэ сүүрэр. Булчут таба охсон сууллардаҕын аайы «Оһуу, оһуу» дии-дии эриэ-дэхси үрүҥ тиистэрэ кэчигирээн күлэ сытар. Хаалаан Кэтириин ону көрөн «Оо, бу да дьахтарыа, кыра оҕоҕо дылы сүгүн буолбатыан, дьэ таһыллай дии, сүрүн, сүрүн баҕаһын» диэн үрүт-үөһэ саҥарбахтыыр, кынчарыйар, чыпчырынар. Тайтах кыыһа Мааһыҥка быйыл кыһын Балаҕаччы оскуолатыгар маҥнайгы кылааһы бүтэрэн кэллэ, онон сүүнэ үөрэхтээх киһилэннибит. Бэйэтин бараллаата кыра Суураны кытары олус тапсан оонньуур, үөрэ-дьүөрэ кыргыттар иккиэн да сэргэхтэрэ сүрдээх. Муҥха кэмигэр өтөххө бэйэлэрэ хаалан бүкүчүөм оонньууллар, Табаһыт уолаттар Биэнчиктээх Кириискэ бэрт дьиибэлээх-дьээбэлээх дьон наар биһигини кыргыттары араастаан хаадьылаан тахсаллар. Ньычыҥдаттан кэлэллэригэр баралларыгар түөрт үөстээх эриэ-дэхси өрүүлээх, муос сүүрэрдээх бэрт сылбырҕа, тупсаҕай маамыкталарын табаларын муоһун төрдүгэр иилэн состороллор. Оннук соһулуннаҕына маамыкта үөһэ көнөр, кыһын туркуга баайан ууннаҥната сылдьар үгэстээхтэр. Биһиги дьиэҕэ маамыкта өрөөччүбүт биллэн турар Настааччыйа. Киниэхэ иҥиир маамыкта кытары баар. Тоһоҕо анньан баран маамыкта быраҕан ким хаста иилэригэр куоталаһабыт. Кириис Кириисэлээх отой аахтары кэриэтэ табаллар. Кыраларыттан кыыраппыт дьон үөрүйэхтэрэ да бэрт, Сууралаах эмиэ биһигиннээҕэр таһы-быһа ордуктар, Кылыас да хаалсыбат. Баһылаайап Сөдүөт, Кулуһуннуурап Дьөгүөр, Окуоску Ньукулай эгэ бары барыга көхтөөх барааҥка уол ордуо дуо, оонньууга көҕүйэн кыттыһан араастаан кэдэйэ-кэдэйэ, ньыкайа-ньыкайа элээрдэн көрөллөр да, 15 ыллар хардыылаах сиргэ туруору анньыллыбыт тоһоҕоҕо биирдэ эмит эрэ кэтэрдэллэр. Бэл, тойоммут Өлөксөй Хондокуоп оҕо дьон саҥа-иҥэ бөҕө буолан куоталаһарбытын табахтаан бусхата-бусхата быар куустан туораттан көрөн туран хайдах да тулуйбакка бээрэ доҕоттоор, ити хайдаҕый ээ, мин холонон көрүүм эрэ, туох ааттаах кыһыытай дии-дии күлэн ырсайа-ырсайа кэлэн маамыктаны ылан түүрэн бэркэ оҥостон силигин ситэрэн аҥаар хараҕын симэн кыҥыы-кыҥыы модьу көөҕүнэс куолаһынан һык диэн саҥа аллайаат быраҕан кыыртар. Маамыкта куймаҥалыы-куймаҥалыы субуллан тиийэн тоһоҕону халты ааһар. Хондукуоп тыый, доҕоор, ити хайдаҕый ээ диэн абаран-сатаран тыллаһа-тыллаһа отой да уутугар-хаарыгар киирэн үлүһүйэн биһигини кытары бадьыыстаһан турдар туран тардыллан хаалар. Тойоммут сирэйэ-хараҕа сэргэхсийэн били сир титирэстиэ диэри кикииримэрдир диэн хаһыытаан бытарытар бэйэтэ. Кини эмиэ ардыгар оҕоҕо дылы дуона да суохтан санаата көнөн айыыта киирэн, күлэн-үөрэн сайбыт ахан сэбэрэтин көрөн санаабыт ордук көнньүөрэр. Хаалаан Кэтириин киһи эрэ буоллар, тойонун кыра оҕо курдук буолан эҥин диэн сии-хоһуу тылынан саҥарбат буолумуна, Өлөксөй эһэтэ киирдэҕинэ чыычай киһи. Биирдэ оҥхойго Айдаҥы үксүн тиит тыалаах сири оҥхой диибит, оттон кумахтаах бэс мастаах сири бэс дэһэбит. Оҥхойго бардыбыт, бэстэн кэллибит дэһии тылбыт эрэ дэгэтэ. Киирэ сырыттахпытына, Хондокуоп дьээбэрэн бэйэтэ тылланан икки уостаах сабыс-саҥа сиимсэн саатынан тыыраахы ыттаран турар. Үгэс курдук сай ортото тыыраахылар күрүө сиэрдийэтин үөһэ кэчигирэһэллэр, тэлгэһэҕэ түһэн сир үөннээн сииллэр эҥин, Түүн ардыгар олус айманан сэргэх уулаах киһини утуппат үлүгэр. Киһим маннык кыҥыыгын итинник тутаҕын диэн тула көтө сылдьан сүбэлээн-амалаан дэгэччийэн сүрдээҕэ. Буруолаах буораҕа хото симилибит, килбэчийбит алтан ботуруоннаах сынтараалка саа сүр күүскэ өһөтөллөн түптэ сааллыбытыгар кулгааҕым чуҥкунаан баспын быһа илгистибиппэр Өлөксөй ыгыста-ыгыста күлэн күһүгүрээбитэ. Чуумпуга атын аҕайдык сатараабыт саа тыаһын истэн, Баһыычааннаах сырсан туораахтанан кэлбиттэрэ: «Дөйдүҥ дуо? Төһө тэбэрий? Санныҥ ыарыйда дуо?» дэһэ-дэһэ оҕолор тула көтө сылдьан турулус-эрилис көрүү-истии бөҕөтө буолбуттара. «Суох дэппэт, кулгааҕым чуҥкунаабыта ааста» диэбиппэр бэл саа тыаһыттан да куттанар кыра уолаттар эмиэ да итэҕэйбэтэхтии, эмиэ да ордурҕаабыттыы одууласпыттара. Биир тыыраахы адаарыйан түспүтүн ыамайдар үргүү охсоот сэлиэйдэтэн эҥиннээн кыра тимир солуурчахха эбэлэригэр буһартарбыттара хата минньигэһэ сүрдээҕэ. Биһигини кыргыттары ордук дьээбэлээччи, сороҕор олус аһары баран наһаалааччы табаһыт Биэнчик. Ити быһыытын иһин Кылыас биһикки биирдэ Биэнчик түөрэҕин түҥнэрэн турабыт. Арай биир үтүө сарсыарда Биэнчик үгэһинэн уучаҕын муоһугар маамыктатын иилэн сиибиктэ быыһынан состорон сыбыгыратан кэлэн, сээкэйи кэпсэтэн-ипсэтэн, Өксөөн куппут чэйин иһэн олоро түһэн баран халтааматыгар төннөөрү таска тахсан быраҥаатта төргүүлэнэн бараары балык астыы бырабаалакка барда. Күн уота үрдүк мэҥэ халлаантан чэмэличчи тыган киһи хараҕын саатырда оонньуур бэҕэһээ муҥхаҕа кэлбит балык астанан бүтэн дьоммут бары дьиэ-дьиэ аайы тарҕаһан күнүскү аһылыкпытын аһаат эбэбитигэр киирээри сылдьабыт. Кылыас биһикки табаһыт уол куулугар ыраастамматах бүтүн быраҥааттаны хаалаан биэрдибит. Киһибит истээх балыгы уктугуттуу ыраастаммыккытын биэриэххитин хатана кыргыттара диэн мэлдьи буоларыныы үөннээҕинэн көрө-көрө тылга-өскө тииһэ сатыыр. Биһиги ити эйиэхэ истэх сиэн иһэ дээдэйдин диэммит бүтүн балыгы өлүүлээтибит дэһэбит. Эй, сай үгэннээҕи балык истэхтэммитэ диэни истэ иликпин, диир Биэнчик. Уолбут кууллаах балыгын төргүүтүгэр ыксары баанан табатын үрдүгэр тэп гына олорон баран, киниэхэ кэннинэн туран бырабаалк бырабаалак сирэйин сото турбут Кэтириини тайах маһынан самыыга охсон лап гыннараат бэйэтэ да уйуһуйан типсэҥэлии турбут миҥэтин тиҥилэхтээн муҥ көтүүнэн түһэрдэ. Кылыас инчэҕэй өрбөҕүнэн сыыһа быраҕан хаалла, ити ыккардыгар биһиги обургулар өй була охсон кумах устун ирбинньиктэнэ сыыйыллан эрэр маамыктаны хаба тардан ылаат, сонос титирик үүнэн турарыгар эрийэ көтөн ыксары тардан кэбистибит. Дьэ бэтээ! Торҕо көтүүнэн кыырайан испит таба көстүбэт сымара таас хайаҕа сааллыбыт кэриэтэ муостара адаарыс гынаат тас уорҕатынан барбат дуо? Биэнчик бэрт куһаҕаны «Һунньоох!» диэн саҥа аллайаат атаҕа үөһэ, илиитэ аллара адаарыйан мэктиэтигэр салгыҥҥа эргийэн кулахачыйаат сирэйинэн буору хоруйа түстэ. Быһыыламмыппыт холуһуттан, туттубуппут толооһуттан соһуччутуттан аны киһибит тугун эмит оһоллоотохпут диэн төттөрү түөрт атаҕар дьарас төттөрү түөрт атаҕар дьарас гынна, Биэнчик сиртэн икки илиитинэн анньынан баһын быһа илгистэ-илгистэ өндөйөн көрдө, сирэйэ түөрэтэ биир да бүттэтэ суох кумах, соһуйбут-өмүрбүт, ыксаабыт, ыгылыйбыт ахан үөл тириини сытыы быһаҕынан сиирэ анньыбыттыы кыараҕас харахтара мээнэнэн эридиҥниир буор-сыыс быыһынан кылахаччыһаллар. Бу туох буоллум диэбиттии маҥнай утаа кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы уучаҕын одууласта, онтон маамыктата оол курдук тииккэ эрийэ тардыллан хатырыкка иилиллэн турарын көрөн биһиги бэдэгирбиппитин биллэ уу соруохалар диэн хаһыытаат ойон турда били көмөҕө испит дьон хайысхабытын тосту уларытан аны төттөрү тэбиннибит биэнчик маамыкта хатыйа тардыллыбыт тииккэ диэри сырсан баран тохтоото сааспыт үгэнигэр сылдьар кытыгырас кыргыттар киниэхэ ситтэрэ сылдьыахпыт биир кэм кыырайа көтүү саппыйаан түүппүлэбит тыаһа тибигирээн олорор Окуоскуннаах симилээҥкэлэрин айаҕар диэри тэппит атахпытын кубулуппакка кэлэн баран биирдэ тохтоотубут. Биэнчик ол курдук ыраах табатын сиэтэн баран эрэр, кэннин хайыһан дьоройон туран биһиги одуулаһарбытын көрөн илиитин өрө уунан сутуругун чочоҥнотор, туох да буолбатах төрүкү доҕолоҥнообот даҕаны. Кылыас биһикки бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө күлүүс да күлүс, харахпар биэнчик этэрбэстэрэ бэллэйэ көтөн эрэллэрэ көстөр, үргүбүт таба курдук буор сыыс быыһынан мээнэнэн чоҕулуспут харахтара субу баарга дылы. Мин манна хаалар киһи син сылдьыам, дьэ эйигин арааһата аара тоһуйара буолуо, күлэрим быыһыгар Кэтириини куттуубун. Кэһэтэрин көрүөхпүт, үөнэ тэһэ аалбыт уолу өссө түҥнэриэххэ баар этэ, кылыас хата кыһаллыбаат. Биэнчик оонньообута оҕус буолла ээ, биһиги оонньообуппут эмиэ оҕус буола сыста дуу, хотуй. Чэ туох буолуой, биир да оҕус хаалыа суоҕа, кылыас биһикки биир кэм күлэн иэрийэ сытабыт. Мин өйдүүрбүнэн муҥутаан биир күн биһиги биригээдэ туонна кэриҥэ бырыгааттаны тууһаабыппыт. Үс биригээдэ балыксыттара төһө балыгы хостообуттара барыта тус-туһунан суруллар, арай уһаакка симиллэн куоракка киирэригэр эрэ «Бостуок тэрилтэ балыга» диэн ааттанар. Былырыыҥҥылар бары Хондокуоп биригээдэтигэр баарбыт, атыттар сүүрбэччэ киһи нэһилиэк-нэһилиэк аайыттан мустубуттар. Икки аҥыы Бөрүөпкүн Уйбаан, Адаҥ уонна Халбаакы киһитэ Көстөкүүнэп хоноһо биригээдэлэригэр арахсан бэйэлэрэ туспа буруо таһаарынан муҥхалаатылар. Көстөкүүнэп хоноһо били оттооххо охто сыттахпытына миигин быыһаабыт киһи үрүҥ тыыммын өрүһүйбүт хоноһо барахсаны туох эрэ курдук күндүтүк көрөбүн. Ыйга иккитэ муҥхаһыттарга нуорма ас түҥэтэллэр хас биригээдэ чилиэнин аайы 200 кыраам тыыннаах испиир көрүллэр. Мин арыгы аһы амсайбыт амсайбат киһи ирээт испиирбин наар хоноһоҕо биэрэбин. Көстөкүүнэп үөрүүтэ-көтүүтэ сүр буолар. Атырдьах ыйын ортото Кулуһуннуураптаах Хондокуоп саалаах дьоммут кинилэр эрэ, эбэҕэ тайах түспүтүн көрөн хойуу тыынан ойоҕоһугар хаптаһыны сыма самыы саайан үрдэтиллибит тыы сырсан сиэр быһыытынан кытылга үктэммитин кэннэ ытан охторон биэстээх атыыры бултаан үс биригээдэ дьоно бары уос-тиис үллэстэн аһаатыбыт. Биир миэстэни Айдаҥҥа ыыттыбыт. Кыыл этэ дьиэ сүөһүтүн этин курдук буолуо баара дуо хор, Өксөөн этэринии сырсан иһэн сыыһа хабан хааллыбыт. Уйгу быйаҥ күөх унаар сайын барахсан сайа көтөн ааһа охсоро түргэнэ сүрдээх, муосталаахха балык балыктаспыт иккис сайыным мин өйбөр хаһан да умнуллубат үгүс үтүө өйдөбүллэри ахта саныыр астык түгэннэри хаалларан, куота көтөн, күлэ-үөрэ мичилийбитинэн кэлэр сыл кэрэ күөҕэр көрсүһүөхпүтүгэр диэри күн-дьыл тулхадыйбат эргиирин кэтэҕэр киирэн көтө-дайа көөчүктэнэ турда. Эмиэ да курус сайыны санньыһа сайыһыы, эмиэ да үөрүү оҕо сааһым биир бэлиэ олуга кэрдииһэ түмүктэнэн биллибэт, ол эрээри сэрэйиллэр, эрэниллэр хайаан даҕаны кэлиэхтээх үүнүөхтээх инники олоҕум ураты дьоллоох кэмнэрин долгуйа күүтүү. Күһүҥҥү чуумпу күннэр, сир ийэ иччитэ илэ бэйэтинэн көстөн аан дойдуну бүтүннүү саба кууһан, сүүһүн аннынан сүргүччү көрөн турарын кэриэтэ күлүмүрдэс уу нуурал уоскулаҥ кэм. Сорох үгүс дьон сааһы, сайыны ордук сөбүлүүбүт дииллэр, оттон миэхэ сыл хайа да эргиирэ барыта кэрэ. Сыл хас биирдии кэмэ, бэйэтин эрэ хаһан да хатыламмат ураты ураты көстүүлэринэн киһини абылыыр, кини алыптаах айыы тыынын эккинэн-хааҥҥынан толору ылынан, бу айылаах үтүөкэн дьикти, аны хаһан да төннүбэттии, симэлийэн хаалыах муҥа буоллаҕа диэн, бэл диэтэр, харааста сайыһан айманаҕын. Ийэ айылҕа иһирэх истиҥ сипсиэрин сатаан тобулан, уйаҕас уйулҕаҕынан толору өйдөөһүн, кыраҕы куккунан-сүргүнэн ситэри сэҥээрии, ол дьол. Атырдьах ыйын 27 күнэ бу күн мин олоҕум биир хаһан да умнуллубат күннэриттэн биирдэстэрэ буолуон өссө сарсыарда ороммор таҥна олорон сэрэйбэтэҕим даҕаны. Бу күн бүтүн колхоз, оройуон, Саха сирин үрдүнэн дьон-аймах олоҕун остуоруйатыгар үйэ-саас тухары хаалар алдьархай тахсыбыт күнэ этэ. Иэнэ суох иэдээн буолуоҕун муосталаахха балыктыы сылдьыбыт дьонтон бииртэн биир да киһи битинэн да биттэнэн билбэтэҕэ, түүлүгэр да түһээн көрбөтөҕө, алдьархай киминэн да этиттэрбэтэҕэ. Түүн аата-ахса суох сулустарынан дьирибинийбит, уу ньуурун да долгуппатах чуумпу, ып-ыраас чэмэлкэй халлаан сарсыардааҥҥы сардаҥа илин саҕахха кытара кыыһаатын кубулҕатыран барбыта. Сотору сыралҕаннаммыт күн өрө тэмтэйээтин тыал эмискэ соһуччу күүһүрбүтэ. Мин эрдэ уһуктан өссө ороммор сытан күөл кумах кытылын дохсун долгуннар биллэргэтэ-баллыргата сабыылларын истэн бүгүн муҥха тохтууһу дуо дуу дии санаан аһарбытым. Тыал улам-улам күүһүрдэр күүһүрэн, кыаҕын ыллар ылан, ытаан эрэрдии энэлийэ-энэлийэ оллоон күлүн оҥхоччу утуйан таска чэйи кыайан дөбөҥнүк оргуттарыа суоҕун иһин бары дьиэ дьиэ аайы оһох оттунан сарсыардааҥҥы аһылыкпытын аһаабыппыт. Бүгүн муҥха буолбата чуолкай биллибитэ, киһи оҥочонон эбэҕэ киирэр туһунан саныы да барбат күнэ үүммүтэ. Күнүскү аһылыкка диэри бэҕэһээҥҥи бырыҥааттаны ыраастаан бүтэрэн баран туос иллэҥ буола түспүппүт. Ньычаҥдаттан табаһыттар биллибэтэхтэрэ. Күүстээх ардах дохсун тыал куус күннэригэр үгүс үгэс курдук буоларыныы Дьөгүөр Кулуһуннуураптаах симилээҥкэлэригэр хата сэһэн-тэптэл ыыра ырааппыта, барааҥкалаах эдэр өттүлэрэ күө-дьаа күйгүөрсэн, тэрии сөдүөттээх дьиэлэригэр түмсэн хаартылаабыттара, дуобаттаабыттара. Мин Дарьяны кытары Мааһыҥка саҥа үөрэх дьылыгар оскуолаҕа кэтэригэр хараҥа халлаан күөҕэ ойуулаах сачыынтан ырбаахы быһан тигэн испиппитин салҕаатыбыт. Мааҥка сыҥаһалыы сылдьар суруһун Боппооҕу, Борокуоппай, хонноҕун анныттан көтөҕөн, ыадалытан киллэрэн орон үөһэ тэлгэтиллибит таба тэллэххэ олордубута талах сүөһүлэри үрүт үрдүлэригэр сааһылаабыта буолан саараан дуомнанар. Онто да суох үлтү кэбийиллибит оонньуурдарын айаҕар тиэрдэн сыраана сүүрэ-сүүрэ салгыбакка мүлүктүүр. Субу-субу өрө ымлах гынан минньигэс аҕайдык мичээрдээн энньэс гынар. Олорор оҕо тугу барытын айаҕар симэр үгэстээх, сиргэнэр, куттанар диэни билбэт, онон мэлдьи кыраҕы көрүүгэ-истиигэ сылдьар, дэлэҕэ да балчыр оҕоттон баҕа куттанар диэхтэрэ дуо. Өксөөн кыыһа Бэтиимэ Боппооххо олоххолоотоххо кыра киһи. Батиима дьиэ уҥа өттүгэр кэтит адарай ороҥҥо аҕатын улаҕаатыгар утуйан буккуруу сытар. Тыллана илик ньуу-ньаа сыҥаһалаах оҕолору бииргэ сытыарар, утарыта олордон оонньотор сааратар аньыы, онон Боппоохтоох Батииманы алтыһыннарбаппыт. Балчыр оҕолор бэйэлэрин тылларынан иннилэрин быһа этиһэллэр үһү диэн кэпсииллэр. Онон ити былыргыттан тутуһуллар үгэс. Оҕо айылгыта араас, аны сорох оҕо сүнньүнэн хаамыар диэри туора киһи ыалдьыт-хоноһо кэлэрин биттэнэн атаҕыргыыр үгэстээх, онтуҥ эмиэ оҕотуттан Ыарахан атахтаах аһаах киһи кэлээри гыннаҕына дьиэ иһинээҕи ыарыһах бэргиир, оҕо ыалдьар, атаҕыргыыр диэн өйдөбүл эмиэ баар. Тайтах балта Кытык Маарыйа убайын уолун Айдаҥҥа илдьэ хаалбыт, ол эрээри Борокуоппайы Муосталаахха сөп буола-буола аҕалан бараллар. Өтөр-өтөр, хата бүгүн Боппоохпут кэлэрэ буолуо дэһэбит. Өлөксөй хайа эрэ хайа эрэр кинигэ туллубут сорҕото баарын ылан кэтэх тардыстан ааҕа сытан өндөс гынан таас түннүгүнэн таһырдьаны одуулаһар, үөһэ тыынан ылар. Тыал арыт-арыт атын аҕайдык сүүгүннүү ытыллан кэлэн дьиэ сарайын илгэн кээһиэх айылаах илигирэтэр, талыбыратар, тэлибирэтэр. Онтон эмиэ арыый намырыыр, уостар бу айылаах силбиэтэммиппин туох дииллэр эбит диэбиттии чуумпура түһэн иһиллэнэн ылар. Һээ, дьэ ытыйан түһэн, Хондокуоп тыалы салгыбакка мөҕүттэр, тулуйан-тэһийэн сыппат кинигэтин элээмэтин орон анныгар талыр гына быраҕар, онтон кыыһын уһугуннарымаары түөһүн Үөһэ сыппыт Батииматын мыс курдук эттээх илиитин сэмээр ылан, сыҕарытан баран оронуттан турар. Бу үлүгэр тыал оттор түстэрин түстэрин тиэрдэҕэ хастаатаҕа, сиэбит эбит. Аны ардыа, оройо суох оту киһи гыныа дуо, оҥхойунан бүтүннүү өтүтэн сытыталыыра чуолкай, бэйэлэрэ да сииктээх этилэр диэн Килэкээнин көлүйэтигэр кэбиспит отторун аһыйар. Чэ-чэ, ол-бу ол биһиги икки боскуйабыт диэхтээн колхуос сайын кэбиһиллибит дьиппинийбит да отторун кыайда ини, тыал кэннэ отторун дьаһаналларыгар хас эмэ күннэрэ халтайга баран эрдэҕэ диир, оһоҕун билиидэтин үөһэ саҥа бырахпыт лэппиэскэтин биилкэнэн тэһитэ кэйэ турбут Өксөөн. Оннук, Өлөксөй хончоҕорго куттубут чэйин биир тыынынан өрүһүспүттүү иһэн киллиргэтэн, куолайын нөмөҥөйө болчуоҕа култараҥныыр. Мааһыҥка былаачыйата тигиллэн бүттэ, алын өттө бүүрүллэрэ эрэ хаалла. Кэтэрдэн эргичиҥнэтэ сылдьан көрдүбүт-иһиттибит, кыыспыт саҥа ырбаахы кэтэн, кыбыстан, симиттэн, имэ тэтэрэ-тэтэрэ көнтөрүктүү хамсанар-имсэнэр сүүһүгэр түһэн, сүүмэх-сүүмэх ыһыллыбыт баттаҕын биир кэм көннөрүн да көннөрүн саатар Өлөксөй «Бай доҕор, Маасыҥкабыт уларыйа түстэҕэ түргэнин, чахчы да үөрэх киһитин көстүүтэ» диэн олус хайҕаан кэбиһэн эбии кыбыһыннарда. Дарья уус тарбахтаах иистэнньэҥэ сүрдээх, мин киниэхэ таах илии-атах эрэ буолан бэлэм кырыллыбыты тиксэн көмөлөстүм. Соторутааҕыта күнүскү чэйбитин чэйдээбит дьон да буолларбыт, көхө Көххө диэн бэйэ-бэйэбитигэр көҕүйсэн сэмсэ аһылык сибилигин билиидэ үөһэттэн тахсыбыт итии лэппиэскэни быстан, тура-олоро аһаатыбыт. Дьэ, дьэ, бүгүн баҕас балык үлэтэ тохтуур күнэ үүннэ ээ диэн унаарытар Хондокуоп хатыҥ хамсатыгар табах уурунан тарда-тарда, оһох иннигэр дүлүҥ олоппоско умса нөрүйэн олорон. Мааһыҥкалаах хаһааҥҥыттан үөрэнэҕитий тоо? Өксөөн кыыстан ыйытар: «Бастакы чыылаҕа Балаҕаччыга баар буолуохтаахпыт. Оо, Оксиэ, бу кэлбит дии, оччоҕо Айдаҥҥа барыыһыккын буолбаат? Ийэм өйүүн барыахпыт диэбитэ», диир Мааһыҥка. Тыал-куус эҥин аһыннаҕына, Дарья кэпсэтиигэ кыттар. Боппооххо ынах силгэтин туттарбыппын кутуйах тииһин курдук үөһээ аллараа иккилии илин тиистэринэн кэбийэн мүлүктүүр, оборон соппоҥнотор. Мин түбүгэ суох олордохпуна тэһийбэппин уонна дьарыга суох киһи санааҕа ылларара, уруккуну-хойуккуну санаан санньыйара, сулумааскы буолара, санааргыыра да дөбөҥ. Хайдах мэлдьи өрөгөй үөрүү түгэннэри эрэ саныы сылдьыаххыный оннук кыаллыбат. Айдаҥҥа баран хонон кэлбит киһи бүгүн син биир эбэ киллэрбэт, оттук мас дэлэй, мааҥка, мааныга кэтэр ырбаахыта буоллаҕына тигиллэн бүттэ диэн күлүү-оонньуу кэриэтэ саҥаран саҥа санаа киирбиччэ өрө эгдэс гынан сэргэхсийэ түһэбин. Бэйэҥ билээ, диир Өксөөн. Ыстапаан Бахуомабыска этээр эрэ, урут бэриллибит ынаҕын арыытын харчытын бостуоктар колхуос хаассатыгар аһарбыттар үһү, үнүр оҕонньору көрсүбэккэ эппэккэ кээлтим, сырыы аайы лэбэйдээн да биэрэр, Өлөксөй илдьиттиир. Колхуоспут председателэ Дабыыдап өрө көрөн Лэбэйдии турар мылтаҕа сирэйин өйбөр оҥорон көрөн күлэн ылабын. Бохуомабыс оҕонньор төһө да букатын үөрэҕэ суох буоллар туруорсары ирдэһэри итиитинэн сонордоһору баҕас сатыыр, салгыбакка санатар абытай киһи диэтэҕиҥ. Эбэм аахха кэһии гынан куулунан манааҕа оҥостубуппар тэс курдук быраҥаатта сүгэһэрдээх Айдаҥҥа тэбинним. Ырдьыын таҥара күнүн кэннэ уонна маҥнайгы Ыспааһап иннинэ быстах-остох ардаталыы сылдьан баран кэлин бэс, от ыйдарынааҕы халлаан курдук улахан куйаас күннэр үүнэннэр от-мас сар көтөр өҥүнүү эриэннэнэн сахсаччы кууран турара. Атырдьах ыйа эргэрэн бараатын түүнүн ордук сарсыарданан күүскү күүскэ хаһыҥнаан таска хаалбыт солуурдаах уу үрдэ чарчыйа тоҥоро, сороҕор киһи тимир иһит үрдүн мууһун тоһуура. Оттон күнүһүн күн уота чэмэличчи тыган дьэҥкир дьэргэлгэннээх уу чуумпу куйаас сатыылыыра, күүскэ сылыйара. Үлэлии-хамсыы көлөһүн-балаһын аллан биир кэм тилигирэйэ сылдьар дьон аны «Һуу, бу халлаан куйааһын» дэһэбит. Сайыны быһа көймөстө оонньоон сүгүннээбэтэх күүгэс күлүмэн бырдах ханна да бартара биллибэккэ симэлийэн сүтэн, тарҕанан хааман Хааман сылыбырайан иһэргэ үчүгэйэ сэргэҕэ сүрдээҕэ. Көмүс күһүн хайы-саха күөйэ көтөн кэлэн, хатыҥ барахсан хампа күөх сэбирдэхтэрэ саһаран, күүстээх тыалтан көтө-дайа тэлээриллэрэ. Кэриигэ үүммүт иирэ талахтар хойуу үөттэр сабыдахтаммыт чыпчаххай лабааларынан үргүөр тымныыны үүрэ сатаабыттыы уҥа-хаҥас имиллэҥнэһэллэрэ. Тиит сахсаҕар мутукчатын сорҕото хаар хаһыҥ Тыйыс тыыныгар ситэ бэриммэккэ өссө да алатыйа көҕөрөн, балаһа тыалга бигэтэн суугунуу-суугунуу сахсылла хоҥкуҥнуу хамсыыра. Күөх көнньүөс үрдүк бэс тыалар, харыйа ойуурдар сымала сытынан дыргыйбыт бээгэй мутукчалаах лабааларын атын аҕайдык аарыгырда айгыста күөгэлдьитэн, үйэ-саас тухары көҕөрөн, арай биһиги турдахпыт диэбиттии улуусуйбукка дылы бииртэн биир намтыы-намтыы үрдэ үрдүүр кырылас кумах кырдалларга, мырааннарга ыраахха диэри томооннонон, тунаҕыран көстөллөрө. Сүүйэн ылбыттыы ып-ыраас дьэҥкир салгыны түөһүм муҥунан толору ыймахтыы иһэн, оҕо киһи күһүҥҥү кэрэ көстүүттэн сүрэҕим-быарым эймэнийэн, өрүү буолар үгэспинэн айылҕам абылыыр үтүө сэбэрэтин өйбөр туох көтөн түспүтүнэн хоһуйан ботугуруу иһэбин. Нарын-намчы бэйэлээх көмүс күһүн барахсан аргыый аҕай нуоҕайан устан кэллэ Сэмээркээн, халыҥ систэр, толооттор, алар тыалар чараҥнар, хаһыҥ хаҕыс тыыныттан хагдарыйан хааллылар, көмүс өҥнөөх сэбирдэх көтө-дайа тэлээрдэ, кырбас кылыы көтөҕө сиргэ түһэн муһунна, көтөр бииһэ түркүннээн күөлгэ мустан үөрдээтэ, ырыы-хыырга бараары тот То, туолла, тубуста. Өҥсөөччү эбэ иннибэр биирдэ нэлэс гына түстэ. Онно-манна кэбиһиилээх оттор түстэрин тыал түүрэ хастаан ылан күрүөлэр сиэрдийэлэригэр сыбаталаабыт, сорох оттор төбөлөрүн отой да таска ылан быраҕаттаталаабыт күөдэл таһаа буолан хадьымалга ыһыллыбыттар. Биир сиргэ кыра көрдүгэн оҕотун ыксатыгар икки дьоһуннаах оту кэбиспиттэрин тыал хоппотох өрө дьөрөһөн тураллар, туох бигэ дьиппиэн күүстээх бэйэлэрэй дьоҕойон үчэһэлээхтэр дуу дии санаан көрө сатаатым да, батары анньыллыбыт талахтар көстүбэккэ дылылар. Ынтах тэйиччи өссө биир от турарын тыал түһүн устуруус көөбүлүн курдук тиэрэ кэдэритэн эрийэн таһааран баран биир кэм өрө тэллэҥнэтэр. Хойуутук кэнчээрилээбит хадьымал устун хаама түһэн баран, кэриини батан ыллык суол устун дэгэйэ көтөн Өҥсөөччү эбэ өтөҕөр киирдим. Уруккута обургу от кэлэр өтөҕө кэлин баҕа батаһынан туолан оттоммотоҕо хас да сыл буолбут. Таарыйдахха сырдьыгыныы тыаһыыр от сиэмэтинэн туолбут болчуохтаах баҕа батаһын ортотугар былыр отой өрдөөҕүтэ бу өтөххө олорбут Килээрис оҕонньор моойторук олуктаах күн уота быһа сиэн хара тураҕас сылгы курдук өҥнөммүт эргэ ампаары өссө да сэнэх көстүүтүн сүтэрбэккэ дьэндэйэн турар. Үрүҥ үрүт буоругар ампаар чарапчылары халба дабыдала өрө анньан үүммүтэ, үүт-үкчү кыырыктыйбыт баттахтаах хаар кырдьаҕас модороон ытыһын сүүһүгэр даҕайа туттан, эниэ сир үрдүк оройуттан эбэ үөһүн одуулаһа турарга дылы. Ампаар халҕана иэччэҕиттэн тууруллан мэлийбитэ быданнаабыт, күлүк эркин чуолҕаныгар сылгы чыычааҕа уйаламмыта сабырыйар. Эмискэ көрө түспүтүм утары хонуу биригэдьиирэ Саабынап Ыстапаан буурул ата көнньүөһү миинэн хаамтара-хаамтара сиэллэрин сэксэлдьитэн иһэр. Биригэдьиир киһи кэлэрэ-барара кэмэ суох, сээкэй соруга сырыттаҕа дии санаан аһардым. Ыстапаан ыксабар кэлэн тоҕо эрэ сирэйэ-хараҕа дьиктитик туран уйуһуйбут атын тэһиинин күүскэ тардан ойоҕолуу тэпсэҥэлэтэ сылдьан «Хайа Аана, айдаҥнаан иһэҕин?» диэн тыал тыаһын баһыйа сатаан хаһыытаан былаастаан ыйытар: «Ээ, тыала бэрт, бүгүн муҥхалаабатыбыт, буолумуна буойалаахха. Эн? Мин оттон бу эһиэхэ баран иһэбин. Түҥ өрүс бэтэрээ өттүгэр улахан уот туран, Бэрт киэҥ сири хабан эрэр үһү, онно дьон хомуйтара ыыттылар, төһө да тэйиччитин иһин бу айылаах тыалга ханан-ханан эргийэн тилийэ көтүө биллибэт. Иллэрээ күннээҕитэ өрүс уҥуор турбут уот бүгүҥҥү сибидиэнньэнэн Чууркумда күөлүгэр кэлбит, өссө биһиги эҥээр диэки халыйбыт дэһэллэр, баҕар атын туспа уот буолуо. Тыый, оччоҕо отой чугас эбит дии, Чуркумда Свердлов колхоз олоҕуттан үс көс кэриҥэ ыраах сытар күөл. Оннугар тиийэр, ол эрэн хайа үлүгэри ити ыккардыгар бэттэх кэлэ охсубат ини, ыраах ээ, саатар тыалбыт да эрийэн-буруйан түһэн эмиэ да соҕурууттан эмиэ да илиҥтэн ылан иэмэ-дьаама биллибэт дьаабы. Ыстапаан тостубут куондардаах бороҥ хортууһун устан, сахсыйан толугуратан баран таҥнары тутан сыыс киирбитин сүөкээри тэбээн илигирэтэр. Дьонноруҥ балыксыттар өтөхтөрүгэр бааллар ини? Бааллар. Чэ сөп, Аана, мин барыым, диэт биригэдьиир атын тэһиинин көҥүл ыытан тиҥилэхтээн кэбистэ. Ээ, Аана, Лэгэйи көрөөр эрэ, соҕотоҕун утуйбутунан хаалла. Убайдаах аҕаһа Ханна оонньуу бартара биллибэт, уһуктубут буоллаҕына дьиэҕэр таһаараар, били дьону үтүктээн көрдөөн аны уччуйан мунан хаалыа диэн ыраатан иһэн хаһыытаан саҥара-саҥара Ыстапаан бөдөҥ мастаах күөл кэриитигэр киирэн кус очоҕоһунуу эрийэ-буруйа субуллар лоһугуруу хаппыт ыллык суол устун атын туйаҕын тыаһа атын аҕайдык лабыгырайан айанната турда. Баччаҕа турбут уот улахан сэрэхтээх, кууран-хатан аҕай сааҕынаабыт тыа отун-маһын көтөҕөтө, сэбирдэҕэ, туома саҕаһа кэриэтэ умайымтыа кыымы даҕайыаҥ, таарыйыаҥ эрэ кэрэх, өрө күлүбүрүү түһэр. Онно эбии күүстээх тыал эбэн кэбис, бэйэтэ күөрт. Айдаҥтан күнүнэн сылдьан дьахталлар эмээхситтэр бурдук быһаллар, биэс ыал баһыгар биир эмээхсин оҕо көрө хаалар, таарыйа киэһэ ходуһаттан тахсар отчуттарга чэйдэрин эҥин өрөн бэлэмнээн тоһуйар, күн аайы солбуһаллар. Ыстапаан оҕотун дьахталларга эппэтэх муҥа буолуо дуо дии санаан аһардым. Өҥсөөччүттэн биэрэстэ кэриҥин бартым кэннэ айан суолуттан хадьы тахсан хас да ньирэй сиэрдийэ кэрдиллибит ырааһыйатын бата сири-буору тиҥсирийэ тиҥсиригинэ сылдьаллар. Син тэйиччилэр хаамаайылаан чэччэнэн мээнэ баран уччуйбут сүөһүлэрэ биллэр, ала-чуо бэйэлэрэ эрэ ийэлэриттэн үөрдэриттэн быстан хаалан хаалбыттар. Атырыа бүтэйгэ хааллыбыт тарбыйахтара сиэрдийэ аннынан үнэн да тахсыбат буолуохтарын сөп. Кимнээх тарбыйахтарын чуолкайдаары суолтан туораан син тардылынным. Колхуос икки тыһы ньирэйин кытта Талыабай Уйбааннаах сүүһэ модьуун сиэн кэдэрийбит атыыр борооскулар эбит. Тарбыйахтар киһини батыһа сылдьыахтара, ол курдук мэҥирэспитинэн хааллылар. Өҥсөөччүгэ уонна чоҥоролорго ыраах ыырга айаннаары уойан нэминирбит кус халыҥ үөрдэрэ хараарсаллар, көтөн тахса-тахса күүстээх балаһаҕа үрдэрэн биир сиргэ таймаҥнаһан тэлибирэһэ-тэлибирэһэ тыал аннын былдьаһан отой от саҕатыгар түһэн ыһыллаллар. Чоҥоролор ыккардыларынааҕы буор хайа тэллэҕинэн таҥнары түһэн истэхпинэ арай сүксү бөҕөтө көтөр, онно ону мин өссө куруҥ отун куоппаһа көтөн эрдэҕэ диибин. Тыала ойоҕолуу кырыыбалыы соҕус утары күрүс-күрүс сүрдээҕин күүһүрэн кэлэ-кэлэ намырыыр, ардыгар эрийэр-буруйар, ол аайы сүксү көт да көт. Эмиэ барбахтастым, иннибэр үллэр лиҥкинэспит бөдөҥ мастаах тыаны мүччү түстүм да, Айдаҥ көлүйэтэ ытыска уурбут курдук нэлэс гына түһүөхтээх. Төһө да күһүн барахсан кэлэн от-мас сэбирдээх мутукчата суйданан эрэр кэмэ буоллар ойуура хойуута бэрдиттэн көлүйэ көстүбэт биир эмит сиринэн арыылаах киэҥ алааһа сэндэҥэрэн элэгэлдьийэн ыла-ыла сүтэр. Арай иһиттэхпинэ саа бүтэҥитик эститэлиир, ону кытары туох да иэмэ-дьаама суох биир кэм тимир тимиргэ охсуллан лыҥкыныыр, таҥкыныыр, онтум кэлин билбитим уот лааппыс кылаатын сиэн саа сэбин эһэр тыаһа эбит уонна малатыылка ыксатынааҕы собуосканы суулларан онно долбуурга ууруллан кыстанан турбут араас тимир мал-сал үрүт үрдүлэригэр түһэр тыаһа холбоспут. Ойоҕос тыаны төлө түһэн Айдаҥҥа киирэн кэллим. Дьэбэтэ, буруо-тараа бөҕөтө уҥуор биир да дьиэ көстүбэт күүстээх тыал ыыс быдан өһөх буруону халлааҥҥа таһаарбакка көстүбэтэр ханнык диэбиттии сиргэ хаптатан, симэлитэ тарҕата сатыырга дылы. Иҥэн-хаһан манныгы илэ харахтыам диэбэтэх киһи инним хоту хааман иһэн дьэ өйдөөн-дьүүллээн көрдүм. Уот, сүрэҕим бар гына түстэ, харахтарбын сотто-сотто көрбүппүн итэҕэйбэккэ дөйбүт курдук таалан турдум. Тыал суугунуур тыаһа эрэ иһиллэр уонна уот кытыастар, кыыдамныыр, сөҕүмэр улахан төлөннөр өрө харбыалаһан мөхсөн тахса-тахса буруо быыһыгар саһарга дылылар. Ол курдук бүтэһиккэ уһукка турбут эбэм аах дьиэлэрэ умайан күүдэпчилэнэн бүтэн эрэр, уолуйан мах бэрдэрэн биир сиргэ хараҕаламмыкка дылы эргиччи одуулаһан турбахтаатым. Үөскэ киһи да, сүөһү да баара көстүбэт үлүгэрэ, арай ойоҕоспор хордоҕойго ынахтар туох да иэдээн түрүлүөн тахсыбатаҕыныы харахтарын симириктэтэ-симириктэтэ кэбинэн ньоймоҥноһо сыталлар. Мин мэктиэтигэр этим сааһа атын аҕай аһыллан кэлэргэ дылы гынна, үгүһү элбэҕи толкуйдуу барбакка буутум быстарынан муосталаахпар төттөрү тэбинним. Тыал буруйдаҕын аайы халлаантан күл тохтор, сүксү биир кэм күүдэҥнээ да күүдэҥнээ, уот ханан халыйбыта биллибэт, иэдээн өйүм-санаам барыта эбэм аахха уонна оҕолорго быыһаммыттара, куоппуттара буолуо дуо? Болдьоспут курдук били баарыын кэлэн иһэн Көрсүбүт сирбэр биригэдьиирбин Ыстапааны эмиэ уун-утары көрүстүм. Улаханнык куттаммыт, ыксаабыт дьүһүммүн дьиктиргээн атыттан ыстанан түстэ. Дьөһөгөй оҕото Көнньүөс барахсан алдьархай тахсыбытын сэрэйэн, сэбиэркэнэн сирэйэ-хараҕа туран, уһуктаах кулгаахтарын эрийэ тутан чөрбөҥнөтө-чөрбөҥнөтө хаһыҥырайан ылбахтыыр, туохтан эрэ дьаархаммыттыы иннинэн-кэннинэн чинэккэлии-чинэккэлии биир сиргэ таба турбакка тэпсэҥэлиир. «Тоҕо төнүннүҥ? Мин Тиритии-хорутуу бөҕөтө сүүрэн аҕылаан тыын быһаҕаһынан тыыныы, куул аҥаарын кэриҥэ быраҥааттабын санныбар сүгэ сылдьабын устан быраҕар хаалларар өй эҥин диэн суох. Тоҕо төнүннүҥ? Эһэни көрүстүҥ дуо? Туох айылаах маннык куттанныҥ? Ыстапаан санныбыттан илгиэлиир. Кырдьыга да, суолбут устатын тухары эһэ суола мэлдьи ииппэрэй-тааппарай курдук үгүс ойуурдааҕы айан суолун ити быһан ааһар, бу быһан ааһар. Саатар Айдаҥҥа киирэр аартыктан чугас бэс тумуһахха Тартаайа сатана үөнэ-күрдьэҕэ баппакка эһэ бэлиэтээбит маһын кыра ыамайдары кытары дьирикилии сылдьан тыҥырах суолун үрдүнэн сүгэнэн олуктаан кэбиһэн ити эҥээр киһи мээнэ дьаарбайбат ынах хомуйа көрдүү оҕо аймах тиэстибэт сирэ буолан турара. Суох, уот дэриэбинэбитин былдьаабыт, дьиэ түөрэ умайбыт. Тугу-тугу диигин, хайдах оннук, киһим отой итэҕэйбэт. Мин биир кэм умайбыт, умайбыт, дьиэ барыта дьон майгыта Дьон майгыта иэдээн бүрүүкүүр түгэнигэр, түбэлтэтигэр араас буолар. Ыстапаан дьүһүнэ букатын холкутугар дуу, синигэр дуу түспүттүү эмискэ бэрт дьиктитик уларыйаат миигин болҕомтолоох аҕайдык супту көрө-көрө «Хайдах-хайдах тыллаах баҕайаҕыный, тугу-тугу туойаҕыный, ама доҕоор» диэн ботугураата. Кини хантан билиэй, тус олоҕор иэнэ суох иэдээн аана суох алдьархай тахсыбытын. «Дьонуҥ тэринэ хааллылар, Мин оччоҕо Өксөөҥҥө бардым. Санаабар, хайа да ыксаллаах быһыыга-майгыга сөптөөх түргэн дьаһалылааччы, этэн-тыынан сүбэлээччи-амалааччы эдьиийим эрэ курдук. Ыстапаан бүлгүммүттэн тутан турбут ытыстарыттан төлө көтөөт салгыы тэбинним. Өҥсөөччү эбэ үрдүк кырдалын өрө сүүрэн тибигирэйэн тахсан иһэн, кэннибин хайыһан эргиллэн көөртүм Ыстапаан ол курдук дэриэбинэ диэки атара сэлиинэн түһэ турда. Кэникээн көлүйэтигэр туоруур ыллыкка чугаһыырым саҕана тыал сэллээтэ, онтон иһийэн ыла түһэн баран аны хайысхатын уларытан барда. Буруо лаппа билиннэ, халлаан барбатах балык миинин нии саппаҕырда, лүҥкүрэ өлбөөдүйдэ, онно эбии күһүҥҥү кылгаабыт күн бүдүө-бадыа быыһынан кытараҥныы-кытараҥныы арҕаалаан ыраатан борук-сорук күөртүү көтөн бырагылдьыйа оҕуста. Ыраах саҕахха соһо былыттар тэйгэһэн тураллара көстөллөрө. Муосталаахха тэппит атахпын кубулуппакка сүүрүүнэн кэллим. Күүлэ балаҕаныгар өйөнөн аҕалыы турдахпына эдьиийим Өксөөт ыт аһыыр иһитин тутан тахсан баран миигин көрөн соһуйда: «Хайаана, тоҕо төнүннүн? Тоҕо хоммотуҥ?» диэн үрүт үөһэ ыйыта-ыйыта иһитин баҕана төрдүгэр талыр гына уурбутун Кулуһуннуурап кырдьаҕас ыта хагдарысымаан кэлэн атын ыттартан өрүсүһэн харса суох хабыалаата. Халтан соммун уһуллум бастыҥалыы баана сылдьыбыт былааппын сүөрдүм, били куул быһаҕаһын эрэ кыайбат бырыҥааттабын санныбыттан дьэ түһэрдим. Ити тухары сүгэ сылдьыбыппын, олус диэн утаппыппын манна кэлэн биллим, тамаҕым хаппыта сүрдээх. Муосталаахха баар дьон бары мин тулабар муһуннулар. Туох буолла? Тоҕо төннүбүт? Туохтан куттаммыт диэн тула ампаалыктаһан түмсэн эрэр балыксыттар үрүт-үөһэ ыйыталаһаллар. Мин тугу көрбүппүн барытын кэпсээтим. Бэйэлэрэ да уокка бараары тэринэ сылдьыбыт дьон сонно тута ким күрдьэхтээх, ким сүгэлээх дэриэбинэҕэ түһүннүлэр. Мин чэйдээн баран Өксөөннөөҕү кытары барыстым. Тайтах Ньукулай кэргэнэ Балбаара оҕолорунуун уонна Даарыйа Битиимин Бэтиимэни илдьэ хааллылар. Айдаҥҥа тиийэрбитигэр халлаан отой хараҥара оҕуста, били күнүс атын аҕай силбиэтэммит тыал дьэ уоскуйан дөрүн-дөрүн эрэ сирилэтэн ылар. Баарын сарсыарда дьэндэйэн турбут Айдаҥ дэриэбинэтэ күл-көмөр буолан сытара көрөргө ынырыга сүрдээх. Уот көрдүгэннээн сии сытар сирдэригэр буруо-тараа билигин да ахсаабатах. Эмээхситтэр дьахталлар оҕолору кытары нэһиилэ тыыннарын эрэ тэскилэтэн күөл кытылыгар киирэн куотан биэрэн быыһаммыттар. Эбэбин көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм. 32 ыал олорор дьиэтэ, сүүсчэкэ ыанньык ынах турар холкуос дьоһуннаах хотоно оннулара эрэ оҥоһо сыталлар. Ол үрдүгэр ампаар, хоспох, ыаллар кэтэх хотонноро, күрүө хаһаа, сээгэй кыра тутуу хаһа биллибэт. Дьиэ турбут туоһута буор оһохтор ордуктар эрэ наҥнаһаллар, биир да киһи таҥнар таҥаһа, аһыыр аһа суох, туралларын курдук сыччах кэтэ сылдьыбыт таҥастарынан эрэ хааман хаалбыттар. Эмээхситтэр саатар куһаҕан соммутун кэтэһэ сылдьыбыт буолуох дэһэллэр. Киһи дьиктиргиэх дэриэбинэ ортотугар дьэндэйбит соҕотох мэлииһэ ампаара ордубут. Таппаҕаарап Хабырыыллаах онно уурунан турбут сээкэйдэрин ыксалга ыгылыйыыга уоттан куоттараары таска таһааран да өрүһүйбэтэхтэр. Таҥастарын-саптарын күүстээх тыал үлтү ыһан кэбиспит, хата, төттөрүтүн тыыппатахтара буоллар онтулара-мантылара син ордуох эбит. Уот кэлбитэ түргэнэ дохсуна бэрт буолан туох да өрүһүллүбэтэх. Били Ыстапаан миигин көрөөр диэбит оҕото Лэгэй муҥнаах дьиэтин иһигэр уокка былдьаммыт. Иҥэн-хаһан Лэгэй дьиэтигэр утуйбутун утуйбутунан хаалбыта буолуо диэн ким да өйүгэр оҕустаран көрбөтөх. Аһара баран эттэххэ аҥаардас дэриэбинэ бэйэтэ эрэ умайбыта буоллар өссө ким кэм маҥанан аҕай быһылаан буолуо этэ. Умайбыт дьиэ оннугар саҥа дьиэ дьэндэйэ турдаҕа, оттон киһи өлүүтэ туохха да тэҥнэммэт амырыын алдьархай иэдээн. Күннэтэ киирэн оонньуур, күлэн-үөрэн чоҕулуҥнуур Лэгэй барахсан быстах былаҕайга былдьанан суорума суолламмыта абатын. Лэгэй аны суох, киһи хайдах да итэҕэйбэт. Ийэтэ Ыстапаанньа сордоох айманарын инчэҕэй эттээх тулуйан көрүөх-истиэх буолбатах. Хара хоруо дьиэтин оннутун тула сүүрэ сылдьан иэйэр, туойар. Ыстапаан эр киһи туттуна сатыыр, кэргэнин уоскутаахтаан муҥнанар. Чоойуннаах Маарыйаны эмээхситтэр ийэлэригэр чугаһаппакка тута сылдьан баран ханна эрэ илдьэ бардылар. Одуҥдаҕа хонон-өрөөн оттуу сылдьыбыт Баһылайдаах киэһэ туох да сүрдээх буруо-тараа арыылаах күөлүн туһаайыытынан ытыллан тахсыбытын көрөн өтөхтөрүгэр кэлбиттэр. Атын чугас эҥээр сир отчуттара эмиэ бары муһуннулар. Дьон умайбыт дьиэлэрин оннутун тула эргийэ хаама сылдьан, отунан-маһынан буккуйан чээччэйэллэр да, хара хоруо хаалбыт сириттэн туох киһи туһанара тахсан кэлиэ баарай. Биһиги күрээтинньиккэ хааллан турбут уонча кууруссабыт, икки бөтүүкпүт бары уокка иһиэнэн биир да ордубатах. Хааччахтарыттан да тахсыбатахтар, омос көрдөххө уот түүлэрин эрэ түүрүччү сиэбит курдук бэйэлэрэ бүтүннүү буспут көтөрдүү саһарчы кэриэрбиттэр. Тээкэ оҕонньордоох баалла сыппыт ыттара бөтөс уйатын иһигэр өлбүт, хахха сиригэр хорҕойон саһа сатаахтаабыт дьүһүнэ буолуо. Онно-манна ньуу-ньаа ньамалаһар саҥа күүгээн ортотугар Уйбаныап Дьэримиэйдээх дьэрэкээн өҥнөөх бөтүүктэрэ хата, кини обургу быыс-арыт булан ордон хаалан баран үөс диэкиттэн сүүрэн мэтэһийэн кэлэн үгэһинэн үрдүк сири талаһан мэлииһэ ампаарын ыксатыгар сытар холхуос хотонун халҕанын аҥаар эҥэйин үөһэ олорон бук-бук-бук бу туох ааттаах түптэ түрүлүөнэй сүгүлээнэй алдьархайы оҕолор диэбиттии баһын быһа илгистэ-илгистэ бурдургуур, ол аайы кыһыл тарааҕа эйэҥэлиир, бытыга салыбырыыр. Чукчакыын муҥнаах сирэйэ-хараҕа биир да бүттэтэ суох хара хоруо. Хайа эрэ ыал дьиэтин оннуттан чугуун өтүүк мас тутааҕа умайан баран бэйэтэ бүүс-бүтүн хаалбытын тайах маһыгар иилэн санныгар сүкпүтүнэн биир дьиэттэн биир дьиэҕэ тобоҕор соруктаах аҕайдык тиэтэйэ-саарайа хаамыталыыр, ис хоһооно суох муннун иһигэр киҥинэйэн ыллыыр, туораттан көрдөххө туох да күн кыһалҕата суох киһи курдук. Биһиги дьиэбит кирпииччэ оһоҕо эрэ дьоройон турар, өһүө сууллан, билиидэни тосту түһэн кэбиспит тэлгэһэ ортотугар сайылаабыт күнүм аайы бур-бур бургучуйан үрүҥ чаанынан өрө тыллан турбут буоласкай сылабаарбыт хорҕолдьуна ууллан ньаппайан баран кылбачыйа сытар. Огдооччуйа кыра оҕолоох киһи тугун уһуой-тэнийиэй бэргэһэчээнин көтөҕөн Биэрэни сиэтэн уолаттары батыһыннаран Айдаҥ уҥуор Татый эмээхсиннээх кыстык балаҕаннарыгар хоно барда. Дэриэбинэни сиэбит уот Арыылаах уҥуоргу өттүгэр тиийбэккэ умуллубут. Алдьархай тахсыбыт түүнэ улахан сүпсүлгэн ый-хай ортотугар ааста. Дьүөгэлэрбиттэн Торооһу эрэ көрүстүм. Аҕаһа Ааната Мытыйыс Маарыйатын кытта Килтэби Бэрэтин отчуттарыгар көмөҕө барбыттар. Мин Өксөөннөөҕү кытары муосталаахпар төнүннүм. Дьоммут бары да уокка ыҥырылланнар сарсыныгар муҥхалаабатыбыт. Киэһэ Айдантан Дьөгүөр Кулуһуннуурап кэллэ. Киһибит бэҕэһээҥҥитээҕэр өссө ордук ынырык сонун аҕалла. Дьөгүөр кэпсээбит алдьархайа маннык буолан таҕыста. Атырдьах ыйын 27 күнүнээҕи уот иэдээнэ Айдан сүпсүлгэнинэн, түрүлүөнүнэн эрэ муҥурдамматах. Свердловтан балтараа көс ыраах сиргэ биир Килтэбил Бэрэтэ диэн күөлгэ Мундулуҥдаттан Дьабадьы Хабырыыл кэргэнэ Сөдүөрэлиин, уола Модьулуун, Намыынап Хабырыыл кыыһа Маарпалыын уонна Айдаҥтан Көмөҕө барбыт Мытыйыс Маарыйата, Саввинова Ааната буолан хонон-өрөөн оттуу сыппыттар. Кинилэргэ Свердловтан Тыккый Ньукулай атынан түҥ өрүс бэтэрээ өттүгэр уот турбутун тыллыы тиийбит. Ньукулай отчуттары Айдаҥҥа аҕалыахтааҕа үһү, оччоҕо дьон бары дьон биир сиргэ түмсэн уоту кытта охсуһуохтаахтара. Тыккаай Ньукулай улахан уот турбут, түмсэбит үһү диэн эппит отчуттар бэйэлэрэ да бүтэһик отторун кэбиһэн бүтэрэн бараары тэринэ сылдьаллар эбит. Сып-сап хомуна охсоот, аттаах киһилэриниин сэттиэ буолан айаннарыгар турбуттар икки от кэбиһиитигэр көлүллүбүт сыарҕалаах оҕустаахтара үһү. Ньукулай өссө киччим көлүйэ баарыгар биир ийэ ууһа нэмэнэ көҕөн, тыалтан-куустан хорҕойон саһан аһыы сылдьалларыгар түбэһэн үөмэн киирэн хаһы да ытан ылбыт. Оҕустарын сиэтэн Ньукулай атын миинэн Килтэбил күөлүн уонна Бэрэтин ыккардыларынааҕы үрдүк кырдал тэллэҕэр кэлэн өрө тахсыбыттар. Килтэбил уонна Бэрэ ыккарда биэрэстэ кэриҥэ. Кырдалы өрө дабайан истэхтэринэ тыас-уус бөҕөтө буола түспүт, маҥнай утаа күүстээх тыал суугунугар балыйтаран уот ытылҕанын истибэккэ испиттэр, саатар буруота соччо суоҕа эбитэ үһү. Дьэ эбэтээ, хантан да кэлбитэ биллибэккэ амырыын уот иннилэригэр эмискэ биирдэ өрө ытылла түспүт, мэктиэтигэр иччилээх аҕайдык уһуутуу-уһуутуу мастар төбөлөрүнэн сүүрэрэ үһү, инньэ гынан гына аллара түһэн баары барытын имири соторо ыгылыйыы, уолуйуу буолбут уот көрүөх бэтэрээ өттүнэн эргийэ көппүт дьон төлөн ортотугар буола түспүттэр. Дьабадьы Хабырыыл өй ылан оҕустар бурҕалдьыларын быатын быһыта баттыалаан босхо ыыталаабыт, ынырыктаах уот быыһынан Быыһанар түгэни биэрбэтэх биэс киһи күүстээх төлөн суоһуттан уонна буруоҕа тумнастан сонно охтубуттар. Арай сылгыһыт Тыккый Ньукулай уйуһуйбут атынан муҥ көрүүнэн ойутан нэһиилэ куоппут. Толору оҥоһуулаах ыйаахтаах буоллаҕа буолуо. Мытыйыс Маарыйата тыын былдьаһыгар Тыккаай атын кутуругуттан тутуһан соһуллан тиийэн Килтэбил эбэҕэ түһэн быыһаммыт. Ньукулай салгыы туос бөтөрөҥүнэн хатыс ууннара турбут уот уот аттаах киһини ситиэхчэ сиппэтэ үһү, ол курдук түргэнэ. Маарыйа таҥаһа сабатырыттан этэ-сиинэ дьүһүн бодо иэдэйдэр да туран чарапчылана-чарапчылана дьоно муҥнаахтар хаалбыт туһаайыыларынан чарапчылана-чарапчылана көрө сатаабыт да биир да киһи көстүбэтэ үһү. Арай ол курдук Хабырыыл ыыталаабыт оҕустара Килтэбил ойоҕоһунан түүлэрэ түүрүччү кэриэрэн баран сүүрэн таһынньахтанан ааспыттар, сорох сиринэн уот тириилэрин тэһитэ сиэн сиикэй эттэрэ кытараҥныыра эбитэ. Килтэбил аакка-суолга киирбит дьоһуннаах эбэ ортотугар мас арыылаах күөлүн тэҥкэтиттэн арыытыгар диэри биэрэстэнэн сир. Эмискэ биир түгэҥҥэ Маарыйа көрөн турдаҕына уот умайа сылдьар сонос соҕус титириги тосту тардан ылан быраҕан күдээриппит Титирик кыырай халлаанынан умайа-умайа күүдэпчилэнэн тиийэн арыыга түспүт. Инньэ гынаатын кытта ойдом сир тыата биирдэ өрө багдас гыммыт, хайдах курдук арыы ото-маһа сиэнин бүтээтин улахан алдьархайы иэдээни аҕалбыт уот умуллар, өһөр аатыгар барбыт. Эбэ арыытыгар аата ааттаммат улахан хомуһуннаах сүдү ойуун Килтэбил кырдьаҕас араҥаһа баара. Киһи эрэ сөҕүөн курдук түбэлтэ тахсыбыт оҕонньор араҥаһа уокка умайбатах, бүтүн хаалбыт. Араҥас тулатыгар үүммүт хахыйахтар титириктэр эмиэ сиэммэтэхтэр. Дьон кырдьаҕас уот иччитин бэйэтигэр угуйан ылла ини диэн сэмээр сибигинэйэн кэпсэтэллэрэ. Айдаҥҥа Тыккаай Ньукулай кэлэн тыллаабытыгар Эпириэмэп Сөдүө дьону көрдүү барбыт, Тыккаай Мытыйыс Маарыйата эбэҕэ хаалтын эппит отчуттар быыс-арыт булан быыһаммыттара буолуо дии саныыллара. Маарыйа Айдаҥҥа кэлиэн буруо ол эҥээр тохтообокко ытылларын иһин уоттан дьаарханан куттанан чугастыы Жданов колхуос олоҕор тэбиммит. Төһө да билиҥҥитэ Молотов диэн ааттаннар, урукку колхуос сиригэр сайылык, титиик сүөһүлэрэ уонна отчуттар бааллара, ыаллар көспөккө оннуларыгар олороллоро. Сөдүөт Килтэбилгэ чугаһаан истэҕин аайытын кырдьаҕас киһи куһаҕанын сүрэҕинэн сэрэйдэҕэ таах да сөбүлэһэн элбэх буолан көрдүөххэ баар этэ диэн кэлбитин кэмсиммит ол да буоллар бачча кэлэн баран төннөрүм сүрэ бэрт харахта симнэ саатар Килтэбилиҥ өйөн баран төннүллүө диэн дии санаан салгыы барбыт. Килтэбил күөлүн уонна Бэрэтин ыккардынааҕы кырдалга чугаһаан иһэн ыраахтан дьоно куһаҕан буолан сыталларын көрбүт. Атын уот эргиччи халаан баран кыайан сиэбэтэх төҥүргэһигэр иҥиннэрээт, Сөдүөт синигэр түһэн эр хаанын ылынан кырдалга барбыт. Кэҥэрдии ыһыта бэрт тэйиччиттэн кэлэрэ үһү, оҕонньор тиийэн көрбөтөҕүн көрбүт. Уот дьон чараас эттэрин түөрэтин сиэбит ынырык көстүү эбит. Түөрэ хара хоруо буолан сытаахтыыллара, уостара дьабадьылара түрүтэ баран тиистэрэ килтэһэн ынырыга үһү. Өлөксүөйэп Хабырыыл кэргэнэ Сөдүөрэ 8 ыйдаах хат сылдьаахтыыра. Дьахталларга оҕолоноллоро чугаһаата диэн сынньалаҥ биэрбэттэрэ, ким төһө кыахтааҕынан, төһө күүһэ тиийэринэн бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээн букунайаллара. Сөдүөрэ муҥнаах уот былдьаан иһин тэһэ сиэбитинэн улааппыт оҕотун быыкайкаан төбөтүн сыыһа таска тахсан быган сытара көрүөхтэн эрэ сүөргүтэ үһү. Алдьархай итинэн эрэ бүппэтэх. Дээҥдэ эбэҕэ Уйбаныап Дьэримиэй оттуу сылдьан буруоҕа тумнастан уокка сиэтэн суккуруур тыына эрэ сытарын буланнар, оҕус сыарҕатыгар тиэйэн аҕалан Дьаакынап Маппыйдаах Балаҕаччы балыыһатыгар илдьибиттэр. Саамыга 30-тан тахса ат, үүт бүтэйгэ хааллан турбуттара кыһын бэдэрээккэ дьаамҥа от-мас тиэйиитигэр, сайын окко көлүнэр бастыҥ көлөлөрбүт этилэр. Тыала бэрдиттэн күүстээх уот алаас сири эргийэ охсон кэбиспит, хаппыт үөттэрдээх хордоҕой сири бүтэй маһын күлүбүрэччи сиэн барбыт, сылгылар төлөн ортотугар булумахтаһа түспүттэр, иччилээх дохсун уот оту-маһы бачыгыраччы салаан, тыас-уус бөҕөнү бөҕөтө буолан аһаҕас сиргэ тыалтан эбии күөдьүйэ-күөдьүйэ киэҥ сири биирдэ хаппыт. Аттар барахсаттар ханна түбэһиэх мээнэ сырсыбыттар, уот сылгылар атахтарыгар анныгар өрө кытыастан олороро эбитэ үһү. Сытыы төлөннөр сонно тута Дьөһөгөй оҕолорун ньылҕаа түүлэрин кэриэччи сиэн өрө салаабытынан барбыттар. Сорох аттар аҕыйахта ойоот охтубуттар, тыыннаах сүөһү инчэҕэй эттээх тулуурун киһи эрэ сөҕөр, ол курдук ордук кыахтаахтара умайан бурҕачыйбытынан уот суоһа күүһэ бэрдиттэн туйахтарын туура тэбэ-тэбэ сыгынньах тоһоҕо курдук сотолорунан тэйиччи бара-бара сууллаталаабыттар. Отуччаттан чороҥ соҕотох да ордубатах. Миҥэ аттара турбут бүтэйдэрин утары Саамы эбэ уҥуор Сайылыкка эмиэ бүтэ иһигэр 40-ча субан сүөһү хааллан турбуттара. Уот күөлү көрүөх бэтэрээ өттүнэн эргийэн ол сүөһүлэртэн биири да ордорботох. Барыта 70-тан тахса сүөһү уокка былдьаммыт, дьон хайдах да быыһыыр, өрүһүйэр кыахтара суоҕа. Томтор суукка уонна Быркылаахха сайылаабыт ыанньык пиэрмэлэр хата дэриэбинэттэн ойуччу буоланнар уонна дьолго уот таппакка ордубуттар. Биһиги Дьөгүөр Кулуһуннуурап ынырык кэпсэлин истэн олус айманныбыт. Сорох-сорохпут туох диэхпитин билбэккэ бэл тылбытыттан маттыбыт. Дьэ киһи үйэҕэ истибэтэх содуллаах иччилээх уота эбит доҕоор, айабыын! Өлөксөй Хондокуоп икки ньилбэгэр ытыстарын тайанан олорон баһын быһа илгистэр, чыпчырынан ылар. Аны киһи эрэ дьиктиргиэҕэ биһиги холхуоспут олоҕун кыратык ааспыт да умуллан хаалбыт диир Кулуһуннуурап Калинин, Жданов холхуостар сирдэрин сиэбэтэх, дьиҥинэн ити эҥээр ханнык да улахан үрэх, сиики ээй, быһыт кэриэтэ кумах тукулаан эҥин суох ээ, бэл биэрэстэнэн сиргэ турар күөл арыытын тыатын сиэбит уот быһа баттаабыт курдук эмискэ умуллан уостан хаалара дьэ дьиибэ, этэр этэн ыыппытын курдук. Тайтах кэргэнэ Балбаара уолун Боппооҕу аны ким эмит былдьаан ылыа диэбиттии ыксары кууһан көтөҕөн туран долгуйан, амырыын алдьархайтан кута-сүрэ хамсаан биир кэм оҕотун сыллаа да сыллаа. Дарья туохтан эмит эймэһийдэҕинэ эбэтэр сылаарҕаатаҕына буолар үгэһинэн сыҥааҕын энньэтэн түннүгүн түннүгүнэн таһырдьаны одуулаан таалан олорор. Өксөөн Аймаммытын улаханнык биллэрбэт, арай харахтарын түргэн-түргэнник симириктэтэн, чыпчылыйан ыларыттан сылыктаатахха эрэ, санаатынан иэдээн тахсыбыт сиригэр сылдьарын сэрэйиэххэ сөбө дуу. Дьэ алдьархай, баарыын Балаҕаччыттан Чөөдүү Миитэрэй кэлэ сылдьан арай басыыстар нуучча дэриэбинэлэрин уоттаабыттара бу курдук күл-көмөр буолан сыталларын көрүллүбүтэ. Аны дойдубар эргиллэн баран ол көстүүнү хат харахтаатаҕым үһү, тоҕо сүрэй доҕоор диэн эрэрэ. Дьөгүөр сонунун тугу истибитин-көрбүтүн кэпсии олорор. Миитэрэй Айдаҥҥа кэлэ сылдьар дуо? Тайтах кэргэнэ ыйытар. Ыаллыы холхуостартан дьон баһаам мустан эрэллэрэ, мин манна кэлэн хааллым. Бэйэбиниин биэс хаах диэбиккэ дылы онно да баар буолан тугу көмөлөһөөрү, туһалаары. Куораттан боломуочунайдар анал хамыыһыйа дьоно тахсаллара буолуо, диир Маарыйа. Тахсан да аны кэлэн тугу гыныахтарай, таах, Өлөксөй санаатын этэр. Онтон аах оҥоһулуннаҕына көмө көрүллүө этэ дии. Оттоммут от хомуллан испит бурдук түөрэтэ уокка былдьаммыт. Оттон ол ону эҥин барытын тойоттор бэйэлэринэн көрөн-истэн бартара ордук. Ас-үөл, дьиэ-уот диэхтээн киһи өлүүтэ тахсыбатаҕа буоллар, от-бурдук эһиил үүнүө, дьиэ-уот саҥалыы туттуллуо, арай өлбүттэр сордоохтор тиллиэхтэрэ суоҕа. Бүтүн сэттэ киһи. Өксөөн остуол үөһэ быһыллыбыт лэппиэскэ тооромосторо хаалбыттарын ытыһан, ытыһын кырыытынан биир сиргэ мунньан дьиппинитэ сатаабыттыы сөмүйэтин сүрэҕинэн баттыалыыр. «Ыай, этимэ да» диир Даарыйа. Сарсыарда Чөөдүү Миитэрэйдээх кытары Балаҕаччыттан милииссийэ кэлбитэ дьону биир-биир ыҥыртаан силиэстийэлээн эрэр быһыылааҕа. Хас да тимир оһохтоох балаакка аҕалан туруорбуттар этэ. Хата кинилэр кэлэ охсоллоро түргэн ээ. Ээ дьэ, хайыахтарай, үлэлэрэ буоллаҕа. Онто оннук ээ, этимэ даҕаны. Мин дьонум кэпсэтэллэрин түүл-бит курдук эрэ истэбин хайдах курдук Кулуһуннуурап Намыынова Маарпалаах уокка былдьаммыттарын этээтин кытта тулабар бары баары таһыччы умнан өйүм-санаам эрэ барыта Мундулуҥда эбэҕэ олорбут кэмнэрбитигэр тиийэн иэҕиллэн хаалбыта. Баар-суох биир бастыҥ дьүөгэм, эн-мин дэһэн хас да сыл устата бииргэ алтыһан оонньоон, үлэлээн-хамсаан сылдьыбыт доҕорум Мааппа барахсан хайдах уокка былдьаныай? Дьөгүөр, Мааппаралаах эрэйдээхтэр өлбүттэр диир. Оо, ама, ити кырдьык муҥа дуо, Мааппа? Маарпа уокка суорума суолламмыт диирдии, тыый, эс, ама хайдах? Сүрүүн, оччоҕо аны мин дьүөгэм кытта төрөөбүт балтым кэриэтэ истинник, иһирэхтик саныыр доҕорум оҕото аны суох дуо? Тыый, тоҕо үһүрэй? Суох, мин хайдах да итэҕэйиэх санаам кэлбэт, ама дуу? Дьонум кэпсэтэллэрин тулуйан истибэккэ дьиэттэн сүүрэн тахсан эбэ чыыкыр таастаах кытылыгар кэлэн кыйа хаампахтаан баран, кураанах кумахха тобуктуу түһэн доҕотторбун аһыйан саҥа таһаарбакка эрэ ытаатым. Хараҕым уута харса суох халыйан идэстэрбинэн сүүрэрин, ытыһым көхсүнэн хаһыйбахтыыбын. Аһыы, кураххай амтаннаах көмүскэм уутун сиргэ түһэрбэккэ эрэ тылбынан салбаан кээһэ-кээһэ уһуннук олордум. Ыллыыр ыраас кумаҕы ытыһан ыла-ыла төттөрү-таары тарбахтарым быыһынан суугуначчы тоҕобун. Бэл онно кытары кырылас үрүҥ кумах иэйэн-куойан ыйылыы тыаһаан һуу-һуу-һыый-ыый-быын диэн алдьархай тахсыбытыттан эймэһэйэн кини эмиэ өрүтэ уһуутуурга дылы. Били бэҕэһээҥҥи баламат дохсун тыаластыбыт Ханна да барбыта сүппүтэ биллибэккэ, уоҕун кылынын мэлитэн мэлдьэспит, киһи эрэ кутун-сүрүн баттыах уу нуурал чуумпу күһүҥҥү күн сатыылаабыт. Уйаара-кэйээрэ улаҕата кииритэ биллибэт сууйбут курдук ып-ыраас, күп-күөх халлаан мэндээркэй киэҥ нэлэмэн иэниттэн сытыы чаҕыл сардаҥалар ирбинньиктэрэ оонньууллар. Үөһээ да үөһээ бэл сытыы харахтаах нэһиилэ таба ылар сиригэр икки элиэ биир сиргэ эргийэ элиэтии көтөллөрө куту-сүрү ордук эбии күүскэ баттыырга, аймыырга дылы барыта курус, чуҥкук, салаҥ ахан, санньыар санаа, кутурҕан куо илэ иччи буолан ийэ айылҕаны бүтүннүү саба кууспутун кэриэтэ. Ол курдук үрдүк кырдал томтойор саалыгар үүммүт көмүс дуйдаах сулугур сотолоох көбүс-көнө дьулугурас бэрдьигэстэр дөрүн-дөрүн сиккиэр тыал ил гынан үрэн аастаҕын аайытын туох эрэ кистэлэҥи сэмээр сибигинэйэр дьоннуу күөх көнньүөс бээгэй мутукчалаах төбөлөрүн холбоон хоҥкуһан ыла-ыла хат көнөллөр. Доҕотторум барахсаттар Маарпа, Ааната, Модьу быстах былаҕайга былдьанан суорума суолланан бу күн сиригэр аны хаһан да кэлбэттии бардахтара ол. Олох оорон аастахтара дии. Оо, тоҕо ынырыгай, сүрэй даа, киһи хайдах да итэҕэйиэ суоҕун курдук. Бу туох хантан кэлбит уот буолуой? Тоҕо кини эдэркээн оҕолор тыыннарын толук ылан илдьэ барда? Туох аньыыларын-хараларын иһин? Маарпа курдук сырдык, ыраас ыра санаалаах доҕорум барахсаны тоҕо? Улахан ыар аньыылаахтар-харалаахтар киһилии майгыларын сүтэрэн түктэри кэмэлдьилэммиттэр, сидьиҥник быһыыламмыттар, сэттэрэ-сэлээннэрэ, үтэһэлэрэ туоллаҕына атаҕастаммыттар-баттаммыттар, сордоохтор таныйбыт эҥэнэлгэн кырыыстара санаалара тиийдэҕинэ, татаар тыллаахтар таба эттэхтэринэ, аат дьэбэрэтин түгэҕэр кэмнэрин иннинэ түһэллэр диэччилэр. Баҕар буолуо ээ, мээнэҕэ кырыыс баһа хааннаах алгыс баһа сыалаах диэхтэрэ дуо? Оттон Мааппа, Модьу, олох, үлэ-хамнас үһүгэр саҥа үктэнэн чэчирии тыллан эрэр оҕо дьон Наар кэрэни үтүөнү ыраастан ырааһы эрэ ыраланар эдэркээн доҕотторум тоҕо күн сириттэн мэлийдилэр? Үҥэр-сүктэр үрдүк айыыларбыт сүдү күүстэрбит ханна бардылар? Тоҕо кинилэр араҥаччылаабатылар, өлүү айаҕыттан өрүһүйэн ылбатылар? Үлэҕэ үтүрүйтэрэн Мааппа барахсаны көрсүбэтэҕим өр да буолта ээ. Мин Муосталаахха кини Мулуҥдаҕа, сайын ыһыахха ирэ-хоро кэпсэтэн арахсыбыппытынан ол айыыта, бүтэһик көрсүһүүбүт эбит. Ону хайабыт да сэрэйбэтэх, билбэтэх муҥмут буоллаҕа. Балтым Моруусалыын модьу ытын харабылы батыһыннаран Мундулуҥдалыыр айан суолугар киирэн бара турбуттара отой субу баар курдук. Харабыл Маарпаны түҥнэри көтө сыһа-сыһа өрө ыстанан илин атахтарынан кыыс түөһүгэр тайанан туран биир кэм эккэлиирэ. Ол аайы Маарпа ытын тустан эрэр киһилии икки хонноҕуттан ылан илгиэлээбитэ буолара нарын ытыстарынан харабылы сэҥийэтиттэн хам тутан кэҥэриититтэн сыллаан ылара. Лаппа тэйэн ыраатан баран эмиэ бүтэй үөһэ ыттан олорор Өрүүнэ биһиккигэ былаатын устан далбаатаабыта уонна кыыһыныын сиэттиһэн тыа иһигэр киирэн аҕыйахта элэгэлдьийэн хаалбыттара. Харахпар Маарпа торҕо күөх былаатын устан, күлэн-үөрэн мичилийэн далбаатана турара букатын бу баарга дылы. Доҕорбун бүтэһик көрүүм. Маарпа аны суох, орто дойдуга олох олорон бүттэҕэ ити. Дьылҕа, төлкө, ыйаах тоҕо тыйыһай, суоһарай. Чэнчис сахан кыыс ис-иһиттэн сырдаабыкка, сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы олус да ис киирбэх, номоҕон кэрэ да сэбэрэлээҕэ. Дьүөгэм барахсан сиэри-туому сүрдээҕин тутуһара. Саас бэс ыйыгар, күһүн, үөрэҕэр барыан эрэ иннинэ анаан-минээн аат ааттаан олорор эбэтин айах тутан аһатар үгэстээҕэ. Эбэбин кытта кэпсэтэбин диэн күөл кытылыгар хордоҕойго уһуннук таалан соҕотоҕун олороро. Бааһырбыт, хойобуун буолбут көтөрү-сүүрэри аҕаллахтарына, иринньэх оҕолуу бэрт уһуннук бүөбэйдээн, эмтээн үтүөрдэн, эбээ эмээхсинтэн сүбэлэтэн, отоһуттаан сүһүөҕэр туруора көтүтэ сатааччы, атын да үтүө быһыы-майгы оҥоһулларыгар туоларыгар барыта бары бас-көс, көх-нэм буолан баһылааччы, көһүлээччи кини этэ. Субата хастанан хайдан, сүмэһинэ сүүрэн ытыы тута турар оту-маһы кичэйэн ахан саба баайан эмтээбитэ, онно-манна туралларын үгүстүк көрөрбүт. Кими эмит тугу эмит аһынан кыраттан уйадыйан, аччыгыйтан айманан кэлиэх-барыах сирин булбакка көмүскэлэрин иһигэр хараҕын уута бычалыччы, бэрт дуона да суохтан атахтара сири билбэт буолуор диэри үөрэн-көтөн сырдык ыраас харахтара дьол кыымынан кэмэ суох чаҕыллан саҕыллан чаҕылыҥнааччы эмиэ кини буолара. Ол үтүө бэйэтэ аны суох, тоҕо ынырыгай, ама сүрүн, эчи иэдээнин. Бу киһини үтүө майгытынан ыраас уйаҕас уйулҕатынан көрөн, ымыы буолан араҥаччылыыр, абырыыр, өрүһүйэр үрдүк айыы күүстэр бааллар дуу, суохтар дуу Манан буоллаҕына арааһата суохтар да быһыылаах ээ. Бааллар буоллар кинилэр Маарпа курдук ыраастан ыраас, кэрэ киһини хайаан да өрүһүйүө этилэр, биир да киһи уокка былдьаныа суох этэ. Ити айылаах үҥэр-сүктэр таҥараларбыт үөһээҥҥи үрдүк айыыларбыт ама суох муҥнара буолуо дуо? Оччоҕо барыта сымыйаны итэҕэйэн айах тутан аһан аһаппыта алтыс алгыс этэн албыннаммыта буолабыт дуо? Кураанахха эс ама Ааната, уһун да уһун ыас хара хойуу суһуохтаах Ааната эмиэ күн сириттэн бардаҕа. Мундулуҥдаҕа бурдук быһа сырыттахпытына, Баһыычаан кыргыттар баттахтарын сымаланан биһэ-биһэ холбуу баайбытыгар абаран-сатаран ахан уу-уус, дьэ бэйиккэй борооску, туттахпытына үчүгэй аҕайдык кэһэтэрим, уодьуганын тардарым буолуо дии-дии күлэн мыттыйар Ааната эмиэ аны суох. Модьу Оттон модьу сүүһүн аннынан сүргүччү көрө-көрө уоһун үмүрүҥнэтэн тыаһа суох күлэр сэмэй доҕорум эмиэ суох. Аны хаһан да маныыһыт уол модьу сүөһү үүрэн саттыыр, сайдыыр саҥата иһиллиэ суоҕа. Аны хаһан да модьу Аанаа, сүөһүлэр далга киирбэккэ сүгүннэммэтилэр көмөлөһүөҥ дуо эбэтэр аны били кыыс ытаан баран тохтообото эмсэҕэр чачатан кэбистим хатамматыбыт эн тахсыаҥ дуо дии-дии улахан киһилии дьып-дьап чөрү-чөкөччү туттан хаптан бэллэйбит ынах этэрбэстэринэн саллырҕайдаан киирэн көрдөстөҕүм буолан оттомноох аҕайдык санньыччы одуулаан турар дьүһүнүн аны хаһан да көрбөт муҥум дуо Сарсын Маарпалаах Моруса сайылыкка бэйэлэрэ барар буоллулар, солбуһа сылдьарга сүбэлэстибит, онон уубун астыныахпар диэри хана утуйуом хата диир модьу барахсан билигин аны хаһан да уһуктубат уһун уутун дьэ утуйаахтаатаҕа. Хаарыан уол модьу муҥнаах. Сөдүөрэ, Хабырыыл ыкса билсибит үтүөтүк да саныыр дьоннорум этилэр. Лэгэй, оо, Лэгэй муҥнаах, саас балаҕан ураатыттан кытыастан тахсыбыт кыым кур киигэ хатанан, дьиэ эркинин хоруотан устунан уот бара сыспытын таба көрөн, биһиэхэ тыллаабыт кыра уол Лэгэй саннын сыыһын ыгдаччы туттан көрөн-истэн ахан чоҕулуҥнуу турара бу баарга дылы, ол бэйэтэ аны эмиэ суох, быстах былаҕайга былдьанан суорума суолламмыт эчи абатын даа Олох, оо, олох олус да уустуккун уонна ол да курдук судургугун даҕаны. Ким да хаһан да иннин тымтыктанан туох, хайдах дьылҕаланыан таба таайбат, өтө көрөн быстах өлүү кырыыстаах кытаҕас тыҥырахтарыттан куота көппөт муҥа буолуо дуо? Арааһы эридьиэстээн эргитэ санаан, ыар санааҕа ыксары ылларан, курус санааҕа кумуччу куустаран, бүгүҥҥү күнтэн устунан урукку ааспыт амырыын алдьархай аргыстаах кэмнэрбин эргитэн эбэм кытылыгар уһуннук олорбутум. Атын эбитэ буоллар бу айылаах үтүө күҥҥэ, күө-дьаа күлэ-үөрэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйуохтааҕа, баара-суоҕа хонук анараа өттүгэр бу курдук долгуйуу, бу курдук алдьархай тахса илигэ, бары баар, бары тыыннаах, бары өлүөр бэйэлээх этилэр. Санаам син биир бииргэ иэҕиллэн эргиллэн кэлэ турар. Арай муосталаах эбэ холку, Ып-ыраас түгэҕэр диэри курдары сардаҥарар дьэп-дьэҥкир уутугар борохойдор туохха да ыксаабакка, уолуһуйбакка кытылы кыйа тайбаарыҥнаһаллар, ньаҕар үөрэ балык ыамалара солко былааты тэлимнэппиттии уҥа-хаҥас куймараҥнаһан, дьара сиргэ дьулугуруу ытыллан кэлээт, киһи олороруттан көрөн соһуйбуттуу эмискэ иэҕиллэн төттөрү усталлар. Үөскэ айаннарыгар хойутаабыт тыыраахылар хоптолор айманаллар. Элиэлэр харах ылар ылбат кый үрдүгэр күөх хааллаан, көй салгыныгар уйдаран наҕыллык, сэмээркээн биир кэм элиэтииллэр. Өксөөн миигин соһутумаары ыраахтан көхсүн этитэ-этитэ оргууй ыксабар кэлэн тобуктуу түһэн сэргэстэспитэ, илиитин санныбар ууран ыга тардыбыта: «Күөспүт буста ээ, Аана, баран аһаа» «Эдьиий, тоҕо итиннигий?» «Туох тоом, Мааппалаах тоҕо Дьикти баҕайы дии, отой итэҕэйбэппин, киһи баһыгар сатаан батан киирбэт суох Өксөөн үөһэ тыынан ылбыта өрө хантайан кыырпаҕа суох күөх халлааны одууласпыта. Кырдьыга да, дэбигис судургутук хоруйдуурга, хардарарга уустук суол быһыылааҕа. Оҥоһуубут, ыйаахпыт оннук буоллаҕа, хайыахпытый? Оҥоһуу ыйаах, ыйаах диэн баар үһү дуо? Арыт ардыгар мин ити айылаах сиэр-туом тутуһан, аһатар-сиэтэр үрдүк айыыларбыт баалларыгар саарбахтаан да кэлэбин. Кинилэр чахчыта да бааллара дуо? Саатар киһи быһыытынан кэхтибэтэххэ тоҕо көмөлөспөттөр, араҥаччылыыр аналлаахтар дуу, суох дуу, мин көрдөхпүнэ суох да быһыылаах. Өскөтүн быстах өлүүттэн өрүһүйэллэр эбитэ буоллар, аан бастаан Мааппалаах курдук үтүө дьоҥҥо, оҕо дьоҥҥо абырал көмүскэл буолуох этилэр. Онтубут ханна баар, хата төттөрүтүн киһилии майгыларын мэлиппит сиэрдээх быһыыларын сиргэ тэпсибит, кыраны-кыамматы тулаайаҕы соххору кумалааны дьадаҥыны ыт сытар чэҥнээх хараҥа муннугар да биир түүҥҥэ хоннорбокко холдьоҕон үүрэн үтүрүйэн таһаарар сир-халлаан ыккардыгар быраҕан хаалларар сидьиҥ дьон хата кимнээҕэр бэркэ төрүт муннуларыгар тумуу да киирбэккэ халлаан хабарҕаларынан байҕал тобуктарынан буолан хайа таптаабыттарынан күннээн-күөдэхтээн көрүлээн олороллор. Ат тарпат, халыҥ аньыыта-харата мустубут хоммут түмүллүбүт дьоно баар да буоллахтарына кинилэр ини. Ол кинилэр дьоллоохтор үһү дуо? Өксөөн мин санаабын сайа этэрбин ардыгар долгуйан Тылбын-өспүн түҥ-таҥ да соҕус сааһылыырбын саҥата суох истэн олорор, күөл уҥуор ыраах көстөр мутукча таа сэбирдэҕэ суйданан эрэр кугдархай тыаны одуулаһар. Эрэйи, кыһалҕаны иҥэринэн тэлбит эдьиийим барахсан хаһан да уолуһуйбат холку, ураты номоҕон дьүһүнүн көрөммүн санаа-оноо бөҕөтүнэн баһын иһэ туолан олорбут бэйэм хайдах эрэ эмискэ холкутуйан, устунан дьиктитик уоскуйан хаалабын. Эдьиийим хаһан да оспотох муос чэрдээх эр киһилии кэтит ытыстарынан миигин бүлгүммүттэн бэйэтигэр эпсэри тардан, үгэһинэн оройбуттан сып гына ыллаан ылар. Тургуппуттуу сэҥийэбиттэн сүүспэр диэри өрө көрөн таһаарар үөһээ тыынар. Мин Өксөөн санныга сыстан умса көрөн холкутуйан олоробун. Холкуйан олоробун. Уйадыйан таныыларым кычыгыланан кэлэллэр. Дьэ, ити аһыннардым да үгэһим. Ити кэриэтэ хата ол оннугар күргүйдээн көбүөлээн холустук тутан үүрэн-үтүрүйэн таһаарбыттара, араастаан быдьар тылынан үөхпүттэрэ буоллар төрүт ымыттан да көрүөм суоҕа этэ. Киһи майгыта олус да уустук. Аана, Өксөөн сэмээр ааппын ааттаан ыҥырар чанчыкпар ыһыллыбыт баттаҕым сүүмэхтэрин сэрэнэн көннөрөр. Тугуй, Аана эн сору-муҥу, суох, арыый да атыннык ханалытан да туох диэххэ сөп эбитэ буолла, уустук олоҕо, олоҕу, уустук диэн этии сору-муҥу кытары эрэ дьүөрэлэһэр өйдөбүл буолбатах. Кыра сааскар билбитиҥ. Биир өттүнэн ыллахха, атын эҥээринэн аҥаардаахха дьолуҥ ээ. Мин өйдөөбөккө өрө хантайан өксөөн сирэйин көрөбүн. Эдьиийим харахтарын уһуннук утары одуулаабаппын, ол курдук киһини курдары өтөн, сыныйан киирэр ураты сытыылар. Эбээ эмээхсин эдэрдэргэ сүбэлээн этээччи дьон хараҕын хаһан да уһуннук супту одуулаабат буолун, ити мөлтөхтөр быһыылара диэн. Тоҕо инньэ диигиний? Эн төһө да оҕо буолларгын, олох аһыыта, ньулууна диэн тугун хайыы-һаахха билбит киһигин. Эрэйдээх, кыһалҕалаах олоҕу эн эҥээргинэн тэлбитиҥ, эйигин сайаҕас санаалаах киһи оҥорбута, дьолуҥ. Баҕар, эн ону билигин силигин ситэри сыныйан өйдүөҥ суоҕа. Киһи бэйэтин ытыктанарыттан ордук дьол суох. Ыраас, чэпчэкиттэн чэпчэки уйаҕас уйулҕалаах олох олоруу сүдү дьол. Мааппалаах муҥнаахтар уокка былдьаммыттарыгар эн үрдүк айыылар гын буруйдуугун, ол сыыһа. Кинилэр итиннэ туох да буруйдара суох. Быстах түбэлтэ, күүтүллүбэтэх алдьархай таҕыстаҕа. Ону хайдах гыныахпыт баарай? Барыбыт да аан дойду дуубут, айылҕабыт араҥаччылааһынынан сырыттахпыт. Олох араас эриирин-мускуурун барытын тулуйан, киһилии сигилибитин сүтэрбэккэ, киртиппэккэ, ардыгар бэйэбит амарах майгыбытыттан бэйэбит уйадыйыахпытыгар диэри долгуйар дьолго биһигини ким тиксэрдэ? Айылҕабыт, кинини кытары мэлдьи кэпсэтэр, алтыһар буоламмыт. Оннук ээ, өйдүүбүн. Өйдүүбүн. Өйдүүрүҥ ол аата эмиэ дьолуҥ. Эдьиийбин Өксөөнү аан бастаан Боруллуолаах эбэҕэ Моотор оҕонньордооххо ыал устун хаамаайылыы сылдьар эрдэхпинэ Свердлов колхуоһуттан сыарҕалаах атынан Алааска ааһан истэҕинэ, киирии-тахсыы, ыксал-тиэтэл сырыы кэмигэр эрэкис быстах көрөн турабын. Кыраҕы дьон буоллахпыт, оһох кэннигэр туран оҕо дьон сиэринэн кистии-саба кыҥастаспытым. Киһи эрэ болҕомтотун тардар бөдөҥ-садаҥ уҥуоҕунан арҕаһын, уҥуоҕун арҕаһын, саҥатын, эйэҕэс номоҕон дьүһүнүн тоҕо эрэ умнубатахпын. Кэлин кытта төрөөбүтүм кэриэтэ ыкса, чугас киһим буолуо диэн оччолорго өйбөр да оҕустаран көрбөтөҕүм. Эдьиийим Өксөөнү кытары өссө да олох уустук, эгэлгэ эридьиэстэрин дириҥник сыныйа эргитэн, арааһы кэпсэтэн, санаабытын сайа үллэстэн, эбэбит кытылыгар уһуннук олорбуппут. Эдьиийбиттэн элбэҕи да билэбин, элбэҕи да истэбин, үгүскэ да үөрэнэбин. Эдьиий астык да тыл, эдьиий кэрэтик да иһиллэр тыл. Балыксыттар үксүлэрэ туспа нэһилиэктэртэн кэлии дьон төһө да уот улахан быһылаана тахсыбытын иһин, салгыы муҥхалаан, балаҕан ыйын эргэтигэр күөллэр кыдьымахтаан кылыгыраһан эрдэхтэринэ биирдэ бүттүбүт. Муосталаахтан хомунан барыахпыт иннинэ киэҥ эбэ барахсан күөх халлаан урсунун түһэрбит кэрэ таһаатын одуулаһан, кытыл устун хааман уһуннук дьаарбайбытым. Үгэс курдук арыылаах лэппиэскэ ууран икки сыл сайылаабыт муосталаахпын аһаппытым. Тоҕо эрэ этим сааһа дьикти иһэргэхтик аһыллан, уйадыйан харахтарым ууламмыттара. Айылҕам, эбэм барахсан миигин арчылаатаҕа, сүргэм көтөҕүллэн олус чэпчээбитим. Айдаҥҥа баар дьиэбит мэлийбит дьон Өксөөннөөҕү кытары онуоха-маныаха диэри Ньохо Миитэрэй кыстык балаҕаныгар дьукаахтастыбыт. Онтон сыарҕа хаара түһүүтэ улахан чоҥороҕо Намыынап Миитэрэй, Улахан Миитэрэй туруорбах балаҕаныгар көстүбүт. Муосталаахха баар суолтан отой туора тэйиччи сытар улахан өтөх сир, ойуура түөрэтэ бэс икки, хатыҥ икки. Урут бу балаҕаҥҥа Миитэрэйдээх аҕалара Намыын Мэхээлитэ быдан өрдөөҕүтэ Тымтайга быраҥаатта сүгэн аҕалан муосталаахха ыытан үөскэппит киһи олорбут. Ойоҕунуун, оҕолорунуун сүөһүлэнэн-астанан, табаланан, таймаланан. Кэлин ынах сүөһүлэрин эспиттэр, хотонноро дьэндэйэн турар кыбыылара, даллара, күрүөлэрэ-хаһаалара сэнэх. Улахан Миитэрэй эһиги ынахтаах ыал манна олоруҥ, биһиги табалаах эрэ дьон Ньычаҥтааҕы кыстыахпыт диэн түөрэ көһөн күккүрээн хааллылар. Өтөххө өссө биир Биһиэнинээҕэр арыый да оччугуй балаҕан баарыгар Мытыйыс оҕонньор кыыһа Маарыйалыын кэлэн кыстыырдыы тэриннилэр. Дьүөгэм Маарыйа кыл мүччү өлүү айаҕыттан куоппут доҕорум барахсан син биир уруккутун курдук күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьар, били тороос эппитигэр дылы киһи кинини көрдөҕүнэ олох олоруон баҕарар. Акка соһулларыгар ордук улаханнык хаҥас харытын туора уонна уҥа атаҕа ньилбэгин маска-окко, силискэ-мутукка хайа тэлэ тардыбыта билигин да ситэ үчүгэйдик оһо иликтэр, туох хайдах буолбутун барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ кэпсээбитэ, атын мөлтөх киһи эбитэ буоллар санаттарыа да суох этэ. Хор дьүөгэбит Мытыйыс Маарыйата оннук кытаанах кыыс, хомсомуол секретарын солбуйааччы, ырааһы көрөр хамыыһыйа тойоно, туохха барытыгар бастыҥ актыбыыс Маарыйа уот айдааныттан сылтаан төһө да өтөх-өтөх аайы арҕам-тарҕам ыһыллан хаалларбыт, кэлэн баран элэстэнэн ыччаттарын түмэн мунньахтаан, мөлбөччү өрүммүт ыас хара суһуоҕа эйэҥэлээн олорор. Маарыйа биһикки маҥнай утаа иккиэн биир өтөххө кыстыһыахпыт диэн үөрсүбүппүт, онтубут колхуоспут олоҕор улахан уларыйыылар-тэлэрийиилэр тахсаннар эмиэ тэйсэн хааллыбыт. Бырабылыанньа үлэһиттэрэ суотчуттуун, биригэдьиирдиин эҥин бары Томтор суукка бэрт улахан моойторук олуктаах былыргы аартык баай аҕыс кырыылаах ампаар дьиэтэ баарыгар олохсуйдулар. Күөл мууһа туртун кэннэ Хондокуоп бэйэтэ ааттыырынан сибиинньэ диэн буурул өҥнөөх атын көлүйэн сыыйылыннара сылдьан муосталаахха муус аннынан үтүмэҕинэн илим үтэн хомолуур, хас да сыл илимнэ хас да кыл илимнээх. Ардыгар мин киирсэн хаар күрдьүһэн илим тардыһан, балык араарсан көмөлөһөбүн. Биһиги да кэннэ хомоһоттор бааллар. Хомоҕо икки буоллахха үлэ лаппа судургутуйар. Балык арааран бөҕүөрэ-бөҕүөрэ соҕотоҕун ситим тардан төттөрү-таары сүүрэкэлиир сылдьар курдук буолбатах. Алтынньыга Томтор суукка Свердлов холхуоһун дьонун ааттаах атыыр мунньаҕа буолла. Мин холкуоска дьэ дьиҥнээхтик чилиэнинэн киирдим. Бэрэссэдээтэл Ыстапаан Бахомович Дьабыылап Дабыылап биригэдьиирдэрин кытта сүбэлэһэн ыаллыы да сытар, ыраах да тайаабыт атын нэһилиэктэр, колхуостар салалталарын кытта эрдэттэн кэпсэтиһэн, төрдүс Тоҕус нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Махсыын Сөдүөдэптиин куораттан, Бүлүүттэн тахсыбыт анал боломуочунайдардыын бары биир санааҕа кэлэн, уоттан ордубут сүөһүлэри сир-сир аайы тарҕатан кыстатарга дьаһал уураах таһаардылар. Колхуостаахтар эмиэ бары сүөһү иитиэхтээһинигэр аттарыллан ханна анаммыт сирбитигэр барар буоллубут. Сэрииттэн ордубут дьоммут эргиллэннэр, үлэ боруонугар барбыттар төннөннөр, үлэһит илии элбээн, от үүнэн, сайын баһаан от оттоммута. Ону үксүн уот имири сотон, Быркылаах пиэрмэтигэр баар ыанньык сүөһүтүгэр уонна субан айаҕар эрэ тиийэр от хаалбыт. Арҕам-тарҕам ыһыллынныбыт ынах сүөһү Төрүнгэстээх хочотугар Кыһыл Былаахха, Хаҕын Дьулаҥаатыгар Илин Кырдалга көстө, оттон сылгы сүөһү арҕаа Кыргыдайга, Хаҕыҥҥа уонна Күүлэт үс нэһилиэгинэн тарҕанна. Оҕо көмөтө суох, холкуос үлэтэ тиийиниэ, түгүнүө да суох курдук оҕолор төһүү үлэһиттэр. Уонун ааспыт оҕо буолла да букатын улахан киһи курдук көрүллэр, эппиэттээх үлэлэр сүктэриллэллэр. Оройуон өрөспүүбүлүкэ көмөтүнэн Свердлов колхуоһу чөлүгэр түһэрээри ынах да, сылгы да сүөһүнү элбэҕи атыыластыбыт. Үлэ боруонуттан кэлбит Хабырыыл Таппаҕаарап урукку сылгыһыттарга эбии киирэн Чернышевскай, Ильин Кыргыдай, Андреев Төҥүргэстээх, Кыһыл Былаах Төҥүргэстээх, Микоян Хаҕын колхуостартан уонна Бастакы Күүлэт, Иккис Күүлэт колхуостарыттан атыылаһыллыбыт сылгылары көһөрүүгэ иитиэххэ аҕалан үөр гынан араартаан эрдэ кэлбит сылгыларга холбооһуҥҥа уон аҕыстаах эдэр уол Микииппэр Буолкабы кытары утуйар ууларын да умнан туран унньуктаах уһун айаннарга сырыттылар. Иккис Күүлэккэ үс хонон тиийэллэр, төннөллөрө биир оннук, Бүлүү куоратыгар баран кэлэр тэҥэ. Хабырыыл Таппаҕаарап үлэ боруонуттан, Тиксииттэн Быралгылыын кыстык хаар түһээтин биирдии туркулаах табанан тыанан киирэн соһутан тураллар. Биһи күрэх муҥхатыттан, саамыттан тахсан иһэн Быралгы Уолбукка дьонугар баран иһэрин уун-утары көрөн үөрүү-көтүү, куустуһуу бөҕөтө буолбуппут. Мин Киспэ Прокоппайдыын Илин Кыргыдайга Чернышевскай колхуоска ыанньык сүөһүгэ от тиэйээччинэн бардым. Борокуоппай ойоҕо Дарья уонна Намыынова Маарыйа биһигинниин барсан сүөһү көрдүлэр. Намыынова Маарыйа холкуос түүлээхчитэ Хоордук Миитэрэй кийиитэ. Эрэ Ньукулай Буухта Тиксиигэ үлэ боруонугар баран баран онно ойохтонон хаалбыт. Алаас күөл үрдүк өтөҕөр оҕотун Уйбааннааҕа диэн ыаллара кытары биир балаҕаҥҥа дьукаах олордубут. Били сэрии саҕана атах балай сылдьан хонон-өрөөн ааһар ыалым Чохооччулар алааска көһөн кэлэн Уйбааннааҕы кытары кыһын бииргэ кыстыыр үгэстэммиттэрэ хас да сыл буолбут. Аны холкуоһа эҥинэ суох Тайах Махсыын балла диэн балтын кытта эмиэ дьукаахтаспыттар. Онон этэргэ дылы таҥас таҥаһын билбэт үлүгэр. Биһиги өтөхпүт утары Чернышевскай колхоз дэриэбинэтэ дьэндэйэн турар. Мин Маарыйа эмээхсини булуохпуттан бу эҥээр үктэнэ иликпин. Дьиэ-уот элбээн, дэриэбинэ мэнээк кэҥээбит. Чохооччулар миигин көрөн соһуйуу-өмүрүү бөҕөтө маҥнай утаа өссө билбэтилэр. Ордук уҥуоҕум арҕаһым эмискэ улаатан хаалбытын сөҕөллөр. Киспэ Прокопий биһикки күммүтүн бүтүннүү кээритэн туран, түөрт оҕуһунан икки аҥаар көстөөх оҕотун диэн эбэттэн от тастыбыт. Дьукаах олорор ыалбыт аҕата оҕотун Уйбаан төрөөбүт-үөскээбит күөлэ хас күн аайы кэлэ-бара биэс көс кэриҥэ сири хаамтаран чуучугуратыы, хараҥаттан хараҥаҕа харбыалаһыы, ахсынньы-тохсунньу аам-даам бытарханыгар тоһуттар тымныытыгар ити-бу көстүбэт үлүгэр хойуу туман бурҕачыйар. Киэҥ толооҥҥо киирдэххэ, сэндэҕэ дьайҕала сир биир баһыттан биир баһыгар, аартыктан аартыкка диэри иннигэр түһэн барбыт оҕустар тыыннара халлаан уолун хайыһарын суолунуу эрийэ-буруйа сыыйыллар. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ бу курдук түптэлэр сымныла түстэхтэринэ, эбэм Лөкүөрүйэ барахсан таһырдьаттан тымныы тыынын өрүкүтэн киирэн баран, «Дьэ, халлаан бытарытан түһэн хам ылбыт ээ, ыччаалыктан ыччаалыктар салҕаммыттар курдук, кыра соруктаах киһи муннун да быктарбат үлүгэрэ буолбут, бүгүн эмиэ тахсаайаҕын тоом» диэн миигин харыстаан таска таһаарбата. Ортотугар ынах сүөһү биригэдьиирэ Буолкап Сүөдэр ыйыытынан ыйтан ордук быһахчааҥҥа баран дьүөгэбэр Матыйыс Маарыйатыгар эмиэ от таһыытыгар көмөлөстүм. Мин дойдубуттан Оччугуй Тээкиччэттэн тиэйэбит Саабынап Микиитэ ойоҕунуун иккис ойоҕо Сүөкүлэлиин субан сүөһү иитиэхтии сыталлар, түөртээх-биэстээх уол оҕолоохтор. Кыыстара Өлөөнө Свердловка сүөһүгэ үлэлиир. Били Быһахчааҥҥа олорбут Өлөксөөндүрүөп Уйбаан кыччах оҕонньор сэрии кэннэ Балаҕаччыга көһөн турар. Маарыйа биһикки сороҕор күрүөбүтүн түргэнник кураанахтыы сатаан үлэбитин судургутаары Тээкиччэттэн Быһахчааҥҥа иккис кырыныыбытын киэһэ борукка кэлэн илдьиэхтээх оппутун сыарҕаларбытыгар хараҥарыар диэри лөглөччү тиэйэн баран үс оҕустаахпыт. Биирбит киһитэ суох ыккардыбытыгар илдьэ сылдьабыт. Улахан Тээкиччээн мин төрөөбүт өтөхпөр ыкса билэр чугас ыалбар Мискиэрэптэргэ хонобут, сарсыарда тураат аһаат оҕустарбытын көлүйдүбүт да кыыкырдатан хаалабыт. Төһө да төрөөбүт төрүт буорбар дойдубар сырыттарбын, олорбут, оонньообут сирбин-уоппун өтөхтөрбүн, эбэлэрбин мээнэ кэрийбэппин. Дьонум барахсаттар бу орто дойдуттан бардаллар да, кинилэр мин бэйэм эрэ тилэри ситэри өйдүүр эйгэбэр мэлдьи бааллар уонна баран тоҕо. Этэллэр ээ, киһи бу сиртэн аттаннаҕына олоро сылдьыбыт туоһута үһүс торума эрэ хаалар диэн. Ардыгар толору да буолбатар буор кут эҥин диэн эгэлгэлээн этэллэр, дэгэттээн ааһаллар. Дьиҥ бэйэтэ бүүс-бүтүн ураты дьикти эйгэҕэ кырамаҥҥа көтөр, атыннык айыллаары, олох олороору эбэтэр төттөрү төрөөрү хат эргиллээри. Оттон ол үһүс торума эмиэ кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайытын сорохтор үс сыл буолан баран дииллэр, ээр-сэмээр иччитин кэнниттэн көтөҕүллэн устан үөһээ дойдуга тахсан хаалар. Ол да иһин өр буолан баран киһи көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт сиригэр кэлэри баардаах айылгылаах кырдьаҕастар сөбүлээбэттэр, «Кураанахха тоҕо сылдьаҕын?» диэн сиригин ситэ анааран сыныйа иликкэ сүбэлииллэр. Олус да судургу уонна уустук, олус да уустук уонна ол да курдук судургу эбит олох диэн. Дьүөгэбэр Маарыйаҕа көмөлөһөн оччугуй Тээкиччэ отун тасыһан бүтэрсэн баран төттөрү алааска кэлэн салгыы Киспэлиин холхуоспут ыанньык сүөһүтүн айаҕын айдааныгар сырыттыбыт. Сыл хонук Алаас күөлүн өтөҕөр кыыдааннаах кырыа кыһын ааһа көтө охсон хаалла. Элбэх буолан бииргэ бөрөһөн олорон тымныыны билбэккэ кыстаатыбыт. Дьукаахтаһар туһугар эмиэ үчүгэйдээх, үлэни-хамнаһы үллэстэн кэбистэххэ улахан түбүк да суох. Биир оһох оттуллар, биир ойбон аллаһыллар, биир хотон көрүллэр. Аны элбэх буоллахха араас сэһэн-сэппэн эгэлгэтэ, аҥаардас ол да туһугар дьукаахтаһар үчүгэй үчүгэйэ сүрдээх. Күн-хонук күүгүнүү-күүгүнүү биллибэккэ устар. Киспэ от тиэйэрин устатын тухары баартаах киһи баара батарбакка си-дьүгээр сылдьыбат, талах чааркаан аттыттан бэлиэлээҕи бултаһар, хаар холумтаннаах сохсо охсон табысхааны баттатар, сиикэрэ булду баҕас мэнээк тыыппалаһар. Саас күн уһаан ыллааҥытыйан хабдьылар күөл кэриитигэр уокка, бүөккэ ыйаналларын саҕана киспэ үөл талаҕа иэҕэн уллуҥах оҥорон үөл талаҕа иэҕэн, уллуҥах оҥорон тоҥуу тэбэн туһахтаан, кыытта маҥан көп түүлээх ыалыкалары хаһы ылбытын киһи ааҕан сиппэт. Маҥнай утаа эрэ бачча буолла, итиччэ буолла дэһэн иһэн кэнникинэн ахсааммытыгар бутуллан умнан кэбистибит. Намыынова Маарыйа биһикки Мундулуҥдаҕа олоруохпутуттан билсибит дьоммут уола Тэлгэ Балаҕаччыга үөрэнэр, кыһыҥҥы, сааскы өрөбүллэригэр ийэтигэр кэлэн хонон-өрөөн барыталаата. Тэлгэ Киспэ Борокуоппайыттан үөрэнэн уонна уруккаттан да булчут уол хабдьыны мэнээк ылан төннөрүгэр уонча ыалыкыны ийэтэ астаан, үөллээн бэлэмнээбитин доҕотторугар кэһии гынан илтэ. Мин кыһын устата эбэбэр баара-суоҕа биирдэ эрэ Саҥа дьылга баран хонон кэлбитим. Дьохсоороп Киэсэттэн били сайын сыһыыттан сылгылаан хонууттан хомуйан туппут аппын чабынай чаачарын уларсан илдьэ сылдьыбытым. Чаачар отой ат атынан киһи хайа тутарынан хабарынан улгума сүрдээх айан диэн айан диэн ахсыма дэлэ буолуо дуо иккиэн да тэбэнэттээх сааспытыгар сылдьар дьон дьиппинийбит сааскы чигди суол устун биир кэм ууннары көтүү. Чернышевскай колхоз сылгыһыттара миинэр миҥэлэрэ элбэх айааһаныах айылааҕы барытын тургутан көрөр дьон. Сылгыһыт уол Киэсэ эбэҕэр бараары гыннаххына этээр ээ, хайа баҕарар таптаабыт аккын мииниэххин сөп диэбитэ да, соло суоҕуттан быыс-арыт бычыгыраабатыттан барар баҕа баһаанын үрдүнэн оннук түгэн көстө охсон биэрбэт. Билигин ааспыт сэрии сылларынааҕы кэм буолбатах, дьон-сэргэ бэл сирэйдиин-харахтыын уратытык уларыйан, саталаах, дорҕоонноох саҥалаах иҥэлээх саҥалыын-иҥэлиин кытта саҥа эйэлээх олох тутуутугар өссө ордук үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн, үтүө уйгу олох үүнэрин туһугар түөрэ бары оҕолуун улаханныын биир киһи, биир дьиэ кэргэн курдук туруммуттара, ылсыбыттара сүрдээх. Бары инники хоту кимиилээхтик, кэрэ сырдык уйгу олоххо диэн санаанан салайтарыы. Күннэтэ көхтөөх, күүрээннээх үлэ күөстүү оргуйар, ис-искиттэн кыдьыгыран, уйуһуйан туран харса суох хабытайданыы, сүүрүү-көтүү, барыы-кэлии, дьол сүпсүлгэнэ. Киһи дьоло аҥаардас үлэҕэ уонна өссө төгүл үлэҕэ эрэ. Тоҥот туруйалара кэлэн турууктуу-турууктуу Айдаҥ дэриэбинэтин үрдүнэн элиэтии эргийдилэр. Сааскы күн букатын уһаан, сырама күүһүрэн харалдьык таҕыста, киэлитэ кэҥээтэр кэҥээтэ, кырдалга ньургуһун хойутук хоҥкуйан сиккиэр тыал сэмээркээн сипсийэн ыллаҕын аайыттан түү ньуолах умнастаах сототун хамсатта. Ыркый ойуурдар истэригэр ээйдэр, маардар, толооттор кытыыларыгар хабдьылар түүн тохтоло суох бэһэбээрсэн бардылар. Харалдьыктаан халаара халаара көтө-көтө кэриигэ, чараҥҥа куртуйахтар куллугураатылар, кытыанынан киэркэйбит отон уктаах кырдаллар саалларыгар устаҕас былыттар күлүктэрин көрүнэн көөчүктэнэн ааһар ньалыар уулардаах көппөйбүт, көөнньүбүт муох лабыкта сүмэтинэн минньигэстик дыргыйбыт сымала сытынан тунуйбут тыалар быыстарыгар киэһэтин түүнүн ардыгар ыһыах түһүлгэтин дьонунуу дулҕа быыһа хордоҕойдоро түмсэ-түмсэ хара улардар уот кыһыл хаастарын тэрбэтэн түүлэрин өҥнөрүн муҥутуурдук сахсатан ынах эриэннинии ордубут суугунас көмүрүө хаары хаһыйан ытыйан тибилийэ-тибилийэ атын аҕай дьоһумсуйан сис туттан иҥнэҥнэһэ-иҥнэҥнэһэ эрдэҕэс доҕордорун эйэргэһэр сыһыаныгар эрэнэн эҥкээрин охсон лаһайдылар. Арай бочугурастар эрэ биһиги баҕас суҥуохпут-иҥиэхпит да кырата тугун эмиэ биллэ-көстө сатаан дархаһыйан диэбиттии сэмээр тыаһа суох сырсыакалаһа сырсыакалаһа сэппэрээк бэрэ кэтэҕэр саһан ыарҕа талахтар анныларыгар бүгэн алардар саҕаларыгар бүөм сири булан сэмэйдик бычыгырастылар. Маарыйа биһикки соло быыс-арыт эрэ көһүннэр үлэбит таһын уларыттаат байбаралаах куоптабытын, дьууппабытын кэтэн алаас дэриэбинэтигэр тэп гынан хааллар хааларбыт үксээтэ. Кулуупка түмсэн араа-бараа бэйэм саастыыта барыллаата үөлээннээхтэрбин кытта билсэ-көрсө охсон кэпсэтии-ипсэтии диэн онно хайа да холкуоска курдук ыччаттар үлэҕэ да көргө да көхтөрө сүрдээх. Киэһэ тэмтэйэ уһаабыт сааскы күн арҕаа саҕахха кытара кыыһыта тобуктарбар туос ыаҕайа кыбытан үрүҥ илгэ сүөгэй үүтү чуу-чаа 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 ыан тэйиэккэлитэ Үҥкүүлэтэ олордоххо хотон тэлэччи аһыллыбыт аһаҕас аанынан алаас ыччаттара мустан эһиэкэйдээн эҥсэр дуорааннара, күөххэ үктэнэн эрэр ыан ыанах сүөһү маҥырыыра, сылгы кистиирэ, холкуос оҕустара көҕүһэ-көҕүһэ айаатаһаллара, саҥа кэлбит сылгы чыычааҕын чырыптыыр тойуга, барыта биир күрүс холбоһон иһиллэн куту-сүрү иһирэх иэйиинэн куугуната хамсатарын өрөгөй иэйиинэн өйү-санааны өрө эгдэтэн дьоллуурун оо ама туохха киһи ситэри тэҥнээн холоон хоһуйуу баарай? Кыайыы күнүн кэннэ ыанньык сүөһүбүтүн түөрэтин үүрэн алаастан Быркылаахха аҕаллыбыт. Мин кэлээт да үргүлдьү дьоммор Чоҥороҕо аастым. Ордук оҕолору кытары көрсүһүү омуна-төлөнө диэн аһары үөрүүлээх. Быйыл саас Айдаҥ дэриэбинэтигэр аан бастакынан кус сиэбит киһи биһиги кыра Баһылайбыт. Бастакы куһу бултаабыт булчут ол сааһы быһа үгэс курдук кэпсэлгэ сылдьар. Онон эрэ ол буолар. Баһылай, бэл сылгы хаһыытыгар садырым да уу аанньа тахса халыйа илигинэ муус устар 23 күнүгэр Кыдыбыл эбэҕэ харалдьыкка куртуйахтыы сылдьан олус эрдэлээбит тыһылаах атыыр хомурах көҕөттөрө отон угун быыһыттан көтөн тахсыбыттарын иккиэннэһин эр биир күөрэтэлээн чахчыта да кэпсэлгэ сылдьардыы дьиибэтик бултуйан турар. Биһиги дьиэ кэргэн эмиэ эбилиннибит, Настааччыйа кыыстанна. Кыра Баһылай кыыһын Ниинэ диэн ааттаата. Бэргэһэчээн хааман-симэн Сылыбырайан сүүрэн-көтөн даллаһыйан кыанан ырааппыт, сээкэй буолары-буолбаты барытын баллыгыраан тылланан эрэр, Чоойуннаах Баһыычаан оскуола дьоно, кыра уолаттар уруккулара буолбатах отой улаатан хаалбыттар. Биэрэ дьүһүнэ өссө эбии оттомурбут ол эрээри, били тэскэҕэр иэдэһэ син биир култайбытынан сылдьар, куруук мэлдьи биир дьиэҕэ алтыһан олордоххо оҕо улаатара ситэрэ-хоторо биллибэт, онтон уһун кэмҥэ уччуйан баран кэллэххэ ыамайдар уҥуохтуун өндөйбүттэрэ, уларыйбыттара харахха тута быраҕыллар. Колхуостаах киһи уруккум курдук солонорум аҕыйаан, биир кэм үлэ-хамнас үөһүгэр күнүм бүппүтүн билбэккэ хаалабын. Дьэримиэйэп таҥара эргин бааһыналарга ыһыы үлэтэ саҕаланна. Биир күн Ынаабы өтөҕүн сонуогар бурдук ыһыытыгар сылдьан кэлэн баран Томтор суукка дьүөгэбэр Кристинаҕа кэлтим. Арай оҕуруот аанын ойоҕоһугар уһун модьу дүлүҥү бырахпыттарыгар мин көрдөхпүнэ хайа эрэ нүксүгүр оҕонньор олорор. Ыраахтан көрөммүн хайалара баҕайыный бу дойду киһитигэр маарыннаабат диэн таайа сатыы-сатыы утары кэллим. Киһи маҥан сиидэс былааты бобуонньуктуу баанан баран ол таһынан сиэр өҥнөөх кыл сэлээппэтин кэппит. Били Дьэримиэйдээх уоттан ордон хаалбыт дьэрэкээн бөтүүктэрин ньилбэгэр олордубут уонна биир кэм имэрийэр тугу эрэ кэпсэтэн сэмээр ботугуруур. Чугаһаан ыксатыгар кэлбиппэр киһи хатамньыта суохтук бэрт көлүттэҕэстик моонньун хамсатан миигин көрдө. Хайыы, аны Аана тиийэн кэллэ диэн сүрдээҕин үөрдэ. Маҥнай утаа өссө билбэтим, оҕонньор сирэйин аҥаарын уокка түүрүччү сиэппитэ, үрүҥ эбиргэйин хаҥас хааһын аҥаара төрдүттэн сиэнэн суох икки илиитин көхсүлэрэ эмиэ сыанан-арыынан аҕаабыкка дылы килэриһэллэр. Тыый, Дьэримиэй, бу хаһан кэллиҥ? Отой билэр да киһибин билбэтэхпин. Уйбаныап Дьэримиэй Балаҕаччы балыыһатыгар сыл аҥаара кэритэ кэриҥэ эмтэммит, салгыы аны куоракка киирэн улуус балыыһатыгар сыппыт, онтон аматыйан баран тулуйбакка-тэһийбэккэ дойдутугар тахсыбыт. Ээ, ити дьаам уолаттарын кытта хаар хайдыыта тахсыам диэбитим да тардылынным. Хайа хайдаххыный? Ама, ама, үчүгэй, Дьэримиэй атын киһини кэпсиир курдук хоруйдуур. Хата акка олордор эбит дии. Атахпар моһуогуруу улахан суох уллугум ис өттө туох да буолбакка, көлөнү баҕас миинэбин, ол оннугар баҕаһым бадьыыстаата, иҥэһэҕэ уһуннук уган олордохпуна ньылбы барар эбит, буолумуна. Дьэ оннук, Дьэримиэн ньилбэгэр ньыкыйбыт уот кыһыл тараахтаах дьэрэкээн бөтүүгүн төбөтүттэн саҕалаан уһун кутуругар тиийэ биир кэм сыыйа имэрийэр, ол аайы көтөрө хаптаҥныыр, ньылаҥныыр. Дьэримий ытыһа өгдөс гыннаҕын аайы бөтүүк харахтарын симириҥнэтэр, иччитигэр бэркэ астынан таалан таптатар. Хата, кини ордубутун көр, быыс хайаҕас булан көстөн, мантыҥ эмиэ мин курдук тэһийбэт ээ, кууруссаларын суохтаан эрдэ, дьэ бэйи саатар аҕыйах чоппууска ииттэн саҥа кууруссаланарданыахпыт. Хата кини ордубут. Биһиги сээкэйи баллыгыраһан син олорбох тостубут. Тамара Па инньэ маарыын барбытынан нууталыын ойуур өппүттэрэ. Киристиин уу баһа киирдэ, ити иһэр, Дьэримиэй сөмүйэтинэн чочос гыннарар. Кур киитэ хастанан бүтэн эрэр эргэ хотон кэнниттэн оргуһуоҕар икки ыаҕаһы бэски курдук иирэн тэйгэннэппит Киристиинэ бу тахсан кэлэр. Уу, абытай-тайда, халлааммыт сайыҥҥыта кэлбит дии. Аана, Ааны ас эрэ, дьиэҕэр киириэх, дьиэҕэ киириэх. Сарсыарда Быркылаахтан кэлбиппинэн бөрө курдук аччыктаатым, субу быыһаммыт дьахтарга дылы барыны бары сиэхпин-аһыахпын баҕардым дии-дии бэлэм аһыллыбыт аанынан искэ элэс гынан хаалар. Мин кэннибиттэн аны болдьоспут курдук Талыабай Уйбаан, Болтуо Микииппэр Дьэримиэй куораттан тахсыбыт сураҕын истэн сонун истээри эһээкэйи ыаһахтаһаары кэллилэр. Убайым аах Баһылайдаах күһүн, кыһын, саас үлэттэн быыс-арыт буллаллар кырынналлар эрэ, отонноотоххо оҥоойук туолар диэбиттии, бүтүн дьиэ маһын кэрдэн, хатырыктаан, сороҕун сыалыйалаан, Суоран бэлэмнээн куурдан кэбиспиттэринэн саҥа дьиэ туттаары урукку дьиэбит оннуттан чугас талан ылбыт сыыйыы суол бэрэбинэлэрин сыа-сым курдук тутан төһүүлэнэн төкүнүтэ сылдьан кыҥаан кыладыйан акылаат түһэрэн кылбаттылар. Ыһыы үлэтэ бүттэр эрэ, окко киириэххэ диэри холлоҕоһун көҥдөйүн бүтэриэхтээхтэр. Талабыайдар буолка Микииппэрдээх Тоҕойдуур оҕонньордоох Дьэримиэйдээх дьукаахтара бэтэринээр Маппый уоллара Тараас да, тутууга сыстаҕас сыһыаннаах дьон, онтон да атын биирдиилээн ыаллар айдаҥнарыгар хаттаан дьиэ-уот туттан олохтоохтук оҥостон тэринэрдии туруна сылдьаллар. Сорохтор ыраах, чугас олорор урууларын аймахтарын ыҥыран аҕалан көмөлөһүннэрэн, атыттар бэйэлэрин күүстэринэн саҥа дэриэбинэ тутуутун саҕалаатылар. Барабылыанньа дьиэтин Бүлүү куоратыттан тахсыбыт анал биригээдэ дьоно хайы-һахха дьэндэтэн эрэллэр. Быйыл саҥа кулууп тутуллуохтаах диэбиттэрэ тохтообут, эһиилгигэ көһөрбүттэр. Сарсыарда бэрт эрдэттэн киэһэ хойукка диэри кэтэх ыаллар уонна барабылыанньа дьиэтин тутааччылар сүгэлэрин, эрбиилэрин тыаһа тохтоло суох биир кэм табыргыыр, тибиргиир, сырылыыр, сурулуур. Ол истэргэ сэргэҕэ үчүгэйэ бөҕөтө, саҥа олох күйгүөрэ. Муоста Үрүт сарай хаптаһынынан эрбиир улахан салаалаах үлэ, хайытар эрбии атаҕын оҥоһуута бэйэтэ туспа кэмнээх, кээмэйдээх, туһугар ымпыктаах-чымпыктаах тутуу. Атах үөһэ уонна аллараа сылдьан тохтоло суох ууннаҥныыр дьон тымныыга салгын көҥкөлөйдөөн тараһабыт тоҥно дэһэллэрин киһи үгүстүк истэр. Аллараа сылдьар киһи моонньунан саҕатынан мас күүдээни киирбэтин диэн нээлбилээх бэргэһэ кэтэр эбэтэр былаат баанар, хайаан да таас ачыкыланар, улахан тутуу тутулла турар сиригэр дэҥ оһол тахсыа диэн оскуолаҕа киирэ илик кыра ыамайдары чугаһаппаттар. Тутуу бара турар сиригэр үөл мас мунньуллубутугар тугун сөбүлээн эбитэ буолла этиҥ тииһэ уонна лос кэтэх мустар үгэстээх. Букатын кыра ыамайдары ити үөннэринэн да куттаатахха сөп буолар дьон. Уот сиэбит дьиэтин оннугар хат дьиэлэнэр куһаҕан, аньыы. Онон дьон саҥа дьиэлэрин акылаатын тэлгэһэлэрин чөл кырыстаах сиригэр түһэрдилэр. Умайбыт дьиэлэр, ампаардар, хотоннор ол-бу араас отуулар тобохторун өссө күһүн ыраастаабыттара, ордубутун быйыл саас эрбии-эрбии түөрэтин таһан кэбистилэр. Мундулуҥда эҥээр уонна Арыылаах эбэ бааһыналарын ыһан бүтэрэн баран бүтэһиккэ түмүккэ ыччаттар түмсэн аны Кыдыбыл буолатыгар бардыбыт. Түөрт оҕустаахпыт, икки аттаахпыт, булуукпутун оҕуспут сыарҕатыгар тиийэн таҥкыната сылдьабыт тимир боромньу хонуокка бэйэтигэр өрүү сытар, бурдук ыһан баран оҕуруот бүтэйин абырахтыахтаахпыт. Көлүүр оҕустар сэлимньигэ биир Сиир отторун саас хаардаахха тиэйэн аҕалан кэбиспиттэрэ, Кыдыбыл эбэ өтөҕөр тоҥус ураһатын курдук чөрөһөн тураллар. Эргэ от отуулар баалларын сөргүтэн кыргыттар туспа, уолаттар туспа түһүүлэнэн сыттыбыт дьоһуннаах өтөх биир бааһына гынан баран киэҥ киэлилээх. Мичээр Баһылай уонна Буолкап Сэмэҥкэй ырбыыны кытыылата чычаас ууну кэһэ сылдьан, киэҥ харахтаах кылгас кыл илими үтэн айахпытыгар тото сиир собобутун күннэтэ ылаллар. Баһылай сииги кыбытыктаах уу өппөт ынах курумуулаах. Сэмэҥкэй аҕата Сэмэн оҕонньор күһүн куртаҕынан ыалдьан өлөн турар. Сирэйинэн түһүүр сүрдээх түүллээх киһибит этэ букатын уһугулаан сытан түһэн, биирэ улахан, атына кыра, дьоҕус икки сабыс-саҥа иин хаһыллыбытын көрбүтэ үһү. Оҕонньор уһаабатаҕа сотору таҥаралаабыта, таһаарбыттара аҕыйах хоммутун кэннэ кытта төрөөбүт эдьиийин уолун уола, үчүгэйкээн бэйэлээх үстээх оҕо оргуйа сылдьар уулаах таас сойутору оһохтон таһааран остуолга аҕалан уурбуттарын тумсуттан оборон ыйыстан тута өлөөхтөөбүтэ. Төрүт айылгыларын кутугунаппатах кырдьаҕастар ардыгар эдэр да эрээри эгэлгэлээхтэр эмиэ бааллар, сүрдээх түүллээх буолаллар. Илин Кыргыдайга алаастан чугас Хонтой диэн күөлгэ Ылдьаана эмээхсин диэн олорбута үһү. Ол эмээхсин туһунан араас номох барыта баар. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ Ылдьаана эмээхсин туһунан туһунан дьонум сөҕөн-махтайан кэпсэтэллэрэ. Ол онтон быстах-остох аҕыйаҕы өйдөөн хаалбыппын. Отой өрдөөҕүтэ олорон ааспыт эмээхсин диэтэххэ өтө көрбүт өһүрүүн, Сараада сулустуу кыа туһахталаах хороох бэргэһэлээхтэр өрөйүөхтэрэ диэбитэ кырдьыга да сэбиэт былааһа туругурдаҕа. Тунах үгэнигэр куудьуллубут оҕус өҕүрүмэр өҕүрүмэригэр тиийэн өндөйө-өндөйө сири тиҥсирийиэр диэритин аан дойду арҕаһын айгыратар ала буурҕа кэлэн ааһыаҕа диэбитэ кырдьыга да иэдээннээх сэрии ииригирэн аастаҕа. Эҥин дьикти тимир көлө үөдүйэн үүт-үксү таба хоһуйан көрүүлэммитэ үһү. Ол эрээри өйгө-санааҕа ордук хатаммыта маннык кэһэхтээх үйэ кэриэс ыччата түспүт түөрэҕин алгыстаах төлкөтүн түҥнэрдэҕинэ хойутун хойут кэнэҕэһин кэнэҕэс хара харах. харахтаабатах, хаптаҕай кулгааҕа истибэтэх хан суудаан омуктара кэлэннэр сирдэрин сир, дойдуларын дойду оҥостуохтара, дьиэлэрин дьиэ, сүөһүлэрин сүөһү гыныахтара, бэйэлэрин үөгүлүүр үрэх баһыгар үүрүөхтэрэ, кылдьыыта көстүбэт улуу байҕал кытылыгар тиийэ кыйдыахтара, үтүмэн түгэҕэр түҥкэлитиэхтэрэ, орто дойду үрдүттэн сонордоон туран ситэри симэлитиэхтэрэ. Ити курдук иччилээхтик иһэ истээхтик эппитэ тыыммыта уос номоҕор хаалбыт. Биһи кэннэ кыдыбылга тэйиччи эрээри үрдүк өтөх саалыгар турар буоланнар от-мас мэһэйдээбэккэ чуолкайдык көстөр икки балаҕан баарыгар талыабай оҕонньордоох уонна киспэ Орокуопайдаах кыстаан олороллор. Сарсыардааҥҥы киэһээҥҥи борукка сири кытта бииргэ буолан симэлийэ, саһа хаптайа сатаабыт сатаабакка дылы халыҥ сыбахтаах балаҕаннар урааларыттан үрүҥ тунах буруолар үрдүк мэҥэ халлааҥҥа унаарыйа, тараадыйа сыыйыллаллар. Тороос, Киристиин мин үлэбитин субу-субу солбуһабыт. Боромньуламмытын кэннэ хара сиэр үөһэ хаалбыт бурдук туорааҕын чыычаахтар түһэн сырсыакалаһа, ыстаҥалаһа сылдьан ылгаан сииллэр. Өтөх барыта киһи кэриэтэ анал ааттаах-суоллаах биһи сытар өтөхпүт Куонаан өтөҕө, Илин өтөх диэн. Куонаан кыдыбылга олорбут суон сураҕа киэҥник биллибит улахан хомуһуннаах сүдү ойуун, туспа туора улуустан кэлбит сорох билбэт дьон Куонаан ойууну кырдьаҕас оҕонньор киһи курдук саныыллар. Дьиҥэ, Куонаан эдэр сааһыгар баара-суоҕа отутугар эрэ чугаһаан баран өлбүт. Отой эдэр киһи, ол эрээри аатын-суолун дьонугар-сэргэтигэр үйэ-саас тухары хаалларбыт ытык ойуун. Маҥнай кэллэхпит утаата эһэкээммитин, өтөхпүтүн эбэбитин аһаппыппыт кэннэ тыа иһиттэн холорук оҕото эриллэн тахсан тоҕо эрэ биир сиргэ тохтоон тура-тура күөл икки өтөх икки ыккардынан сыыһы-буору өрүкүтэн сүүгүнээн ааспыта. Ону биһиги саҥата-иҥэтэ суох көрөн эрэ кэбиспиппит. Ардыгар сорох холорук сүрдээх, амырыын күүстээх буоларын саас ыһыы үлэтин кэмигэр эбэ мууһа саҥа көтөҕүллэн турдаҕына Балаҕаччыга оскуола уопсайыгар сорукка бара сылдьан көрөн көрөн турабын. Тиэргэҥҥэ оонньуу сылдьыбыт оҕолор холорук, холорук дэһэ-дэһэ ыһыы-хаһыы, айманыы бөҕөтө буолбут буолбуттарыгар тахсыбыппыт күлүктээх сүүнэ холорук ол курдук оскуола тэлгэһэтин соппулуот күрүөтүн иһигэр киирэн баран хайа диэки хайысхаланыан билбэтэхин билбэтэхтии уҥа-хаҥас иҥнэҥнии иэҕэҥнии хоҥкунуу хойуостаҥныы аххан турара. Оттон онтон эмискэ көрүөх бэтэрээ ыккардыгар Сунту супту түһэн эриллэн тиийэн бытараах курдук сырсан эрэр оҕолор ортолоруттан Буодьаайы уола Болуодьа диэни таймаҥнаппытын өрө көтөҕөн таһааран соппулуот бүтэй нөҥүө бырахпыта. Ити кэннэ сөп буолбуттуу оскуола кэннигэр тыаҕа тахсан Маска-окко кэтиллэн, сөрөнөн, күүһэ-уоҕа мөлтөөн, уҕарыйан, устунан уостан, симэлийэн хаалбыта. Арай кыырай халлаан ытыйан таһаарбыт сыыһа-буора сүксү курдук уһуннук таммалаабыта. Буодьаайы уола туох да буолбатаҕа, сонно ойон тураат доҕотторун сырсан тилэҕэ хараарбыта. Мин Куонааны бу диэн сирэй көрөн билбэтэх киһим кыра эрдэхпинэ биһиэхэ Тээкиччэҕэ кэлэ сылдьара эбитэ үһү. Бурдук мэлийэр, чөрү-чөкөччү кыра дьаһамыр суоруналаах этибит, ону ийэм бу Куонаан муҥнаах киэнэ диэччи. Ойууну, отоһуту, көрбүөччүнү аһаҕас эттээх-сииннээх дьону мэлдьи да аһынар аҥаардаах тылынан саҥараллара, ахталлара. Ол баҕар көннөрү Дьонтон ураты айылгыланан эрэйи көрөллөрүн иһин тыллаһаллара буолуо. Куонаан бэйэтин бэрт тупсаҕай тааһын аҕалан баран биһиги аҥаар тааһын эҥэлэйэ эмти барбыт суорунабытын атастаһан ылбыт. Тоҕо оннук мэнэйдэспитин туох да билбэт. Уруккута да дьоһуннаах хас да ыал олорбут өтөҕүн кэлин эбии солооннор кэҥэт тэннэр киэҥ бааһына оҥорбуттара, өтөх арҕаа өттүгэр бу эҥээр олохтоох дьон уҥуохтара кырдалы усталыы барбыттар, сорохторо эргэрэн, эмэҕирэн ыһыллан иҥнэл-таҥнал түспүттэрэ, сиргэ тимирэн букатын симэлийэн эрэллэр кытта көстөллөрө. Куонаан ойуун уҥуоҕа эмиэ манна баар эбит. Саҥа көрөбүн. Атын дьон киэниттэн туох да ордук хос уратыта улахан ойуун аата мин аҕай диэн дархаһыйыыта суох судургу кус түөһэ уҥуох. Куонаан ойуун барахсан дьиҥнээх саха киһитин сиэринэн сэмэй майгылааҕа, бэл уҥуоҕуттан кытта көстөрө. Куонаан уһун синньигэс сирэйдээх, кубаҕай, кубаҕай хааннаах бэйэтигэр сөп эттээх-сииннээх уол эбитэ. Көннөрү кэмигэр син киһи-киһи курдук бэрт сэмэй майгылааҕын, бүгүрү үлэһитин туһунан кинини кытары бииргэ алтыһан үлэлии, хамсыы сылдьыбыттар өрүүтүн үтүө тылынан ахталлар. Дьэ ол оннугар Аатына киирдэҕинэ, дьүһүннүүн-бодолуун, уҥуохтуун арҕастыын уларыйан киһи утары одууласпат ураты урааҥхайыгар кубулуйара үһү. Куонаан ойуун туһунан уос номоҕор хаалбыт араас эгэлгэ үһүйээн элбэх. Бүлүү өрүс бэтэрээ эҥээригэр Халбаакы диэки олорор биир ыалы илэ дэриэтинньик буулаабытын бэрт эрэйинэн үтэйбитин туһунан кырдьаҕастар кэпсииллэр. Онно ахтылларынан ойуун илбиргэстээх албырҕастаах кылыгырас кыаһааннаах кыырар таҥаһын тимирдэрэ, күнэ күһэҥэтэ ыйа тыймыыта, хобото хотоҕойо табытала илэ абааһыны кытары охсуһарыгар дьиҥ-чахчы хомуллубуттара, өҕүллүбүттэрэ эбитэ үһү. Бэрт сыраны уһуннук эттэһэн дэриэтинньиги кыайан ыалтан кыйдаабыт. Куонаан ойуун өлүүтэ даҕаны дьикти. Биир бэрт төрөөбүт-үөскээбит сиригэр, уотугар дойдутугар хайаан да кинилиин күүс-уох холоһуох, күрэс былдьаһыах атын сир атын бэрт үөскүүрэ. Күүһүнэн-уоҕунан суон сураҕырбыт, өтөҕүн таһыгар киниэхэ хабааннаах орулуур кыахтаах хайаан да биллэн-көстөн тахсара. Ол эбэтэр чугас эргин хомойуох тургутуох хоһуун көстүбэтэҕинэ хайа эмит сиртэн дойдуттан улуу киһи аатын ааттаан элбэх сиригэр сэттэтэ эргийбит эр бэртэрэ күүс холоһус күрэх былдьасыһа кэлэн бараллара. Куонаан ойуун биир сайын эбэтигэр киирэн, илимин тарда тыытын иһигэр олордоҕуна күөлүн хоту эҥээригэр сүрдээх улахан ала холорук айгыстан, аарыгыран киирэн тумуһах куочайан булгу сөрөөн түһэрээт, тыылаах киһини көрдө көрбүтүнэн субу сиэх аһыах айылаах куугунуу ытыллан энэлийэ эҥсиллэн кэлбит. Онуоха Куонаан бэйэтэ эмиэ сүүнэ холорук буолан кулахаччыйа ытыллан кытылга тахсаат, дьэрэлийэр дьэҥкир муостардаах аарыма атыыр оҕуска кубулуйан айаатаан лоҥкунаппыт. Күөн көрсөөччү күтүрэ тобуруон тоһуйардаах, ураа лаҥкыр муостардаах буур таба талыыта буола охсоот, салбырҕастаах эҥээннэрэ лачыгырыы охсуллан хара буору харса суох тоҕута сүүргэйээт, иҥиир-ситии лаҥкынаспыт икки кэлин атахтарынан кырыс сири тобулута үктээн өрө тураат да супту түспүт. Икки улуу иккиттэн биирдэһиспит дэһэн, харса суох холуонну харсан хачымахтаспытынан, үлтү тунайдаспытынан барбыттар. Түүннээх күнү быһа хайалара да сиикэрэйэр сиикэй сирдэрин табан тобулута түһүспэккэ, кээрэнэр кэбирэх ойбоннорун кыайан көҥүтэ көтүспэккэ, кыахтара-күүстэрэ бараныар, сыраллар-сылбалара быстыар, эстиэр диэри диэритин кэйгэллэспиттэр, тоҕутах табыйсыбыттар. Ол эрэн туох барыта түмүктэнэр төлкөлөөх, бары-барыта муҥурданан бүтэр уһуктаах. Биир түгэҥҥэ Куонаан тоҥус ойуунун тобурах хойуутуттан ньылбы тэбинэн ылбыт, аарыма буруону эрэ кэтэспиттии уһуктаах тоһуйардарынан супту түспүт. Муос оҕус хара быарыгар төрдүгэр диэри ньимис гыммыт. Оҕус буур ойоҕоһунан сыста түһээтин хаҥас муоһун таһынан бүөрүттэн быһа ылан будьуруйбут сүүстээх төбөтүн үрдүнэн бырахпыта салгыҥҥа даарыйан иһэн ала холорук буолан хойуостаҥнаан тахсан куоҕаҥныы-куоҕаҥныы сүүгүнүү-сүүгүнүү эбэни хаба ортотунан хайа суруйан хос тус хоту ытылла ыйылыы турбута эбитэ үһү. Ити харсыһыы кэнниттэн Куонаан өтөҕөр нэһиилэ сынан тахсан балаҕаныттан быкпакка аһатан, быара көҥү ытыйан сырҕаран өлбүтэ үһү. Кинини аат ааттаан күөн көрсүһэ кэлбит кутуйах диэн тоҥус ойуунун куонаан, кини да уһуо суоҕа диэн эппитин курдук, хоту эҥээр өтөрүнэн төрөөбөтөх-үөскээбэтэх улуу ойуун ол кыһын бүөрэ бүтэйдии чэлкэҕирэн куонаан иннинэ тыына быстыбыт. Норуот кэпсэлигэр хаалбыт үһүйээн итинник. Куонаан ойуун илбиргэстээх салбырҕастаах ураты туому тутуһан тигиллибит оҥоһуллубут кыаһааннаах таҥаһа-саба дүҥүрэ былаайаҕа уҥуоҕун бас өттүгэр көбүс-көнөтүк дьулугуруу үүнэн тахсыбыт суон тиит хойуу баай лабааларын анныгар киһи хараҕар тоҕо эрэ дэбигис көстүбэттии саспыкка дылы түөрт атахха тэптэрэн оҥоһуллубут хаптаһын чарапчы күлүгэр ыйанан тураллара. Араата ардахтан-хаартан күн уотуттан хаххалаан итинник дьаһайбыт быһыылаахтара. Куонаан өтөҕүн киэҥ баанытыгар эдэр да, эмэн да дьон кэлэн хонон баран, хонон-өрөөн, үлэлээн-хамсаан бараллара. Ол Онно саас ыһыы ыһан, күһүн бурдук быһан бүтэллэрин саҕана Куонаан биир эмит киһи түүлүгэр илэ киирэн көстөн, «Оо, оҕолорум, дьонум-сэргэм барахсаттар аны хаһан эһиги саҥаҕытын, ырыаҕытын, тойуккутун истэбин» диэн саҥа саҥаран мэлдьи сайыһа хаалар үһү. Ыччаттар аттыбытыгар аата да ааттаммат сүдэй ойуун сытар диэн дьаархаммакка эдэр саас Ардыгар иэйбиччэ-куойбучча ыллаан-туойан эҥээритэн, омуннаахтык-тэбэннээхтик күлсэн-салсан күйгүөрсэллэрэ. Өтөххө кэллилэр эрэ ис-истэриттэн сэргэхсийэн күлэн-оонньоон, наар ырыа-тойук аргыстаах сылдьаллара, быстах дэҥҥэ-оһолго түбэспэккэ, муннуларыгар тумуу да киирбэккэ бэркэ астынан дуоһуйан, сааһаан, күүһээн төннөллөрө. Дьиҥэ, былыргы иччитэх өтөххө хонуохтааҕар буолуох дорҕоонноохтук саҥарара, улаханнык тыас таһаарара да бэл аньыыргыыллара. Оттон буолаары буолан, сурахха хадьыкка киирбит улуу ойуун көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт сиригэр-уотугар салгыны сатарытан күлэн-салан ыллаан-туойан күйгүөрсүү диэн төрүт сатаммат быһыыга майгы курдуга. Ону баара Куонаан ойуун өтөҕөр түспүт кэлбит-барбыт хоммут дьону көстүбэт күүһүнэн араҥаччылаан, түүллэригэр илэ кэриэтэ бэйэтинэн киирэн ирэ-хоро кэпсэтэн-ипсэтэн тахсара эбитэ үһү. Ким да кута-үрэ кутугунайа хамсаан куттаммата, өйө-санаата санньыйа ыараан дьиксиммэтэ, саллыбата, хата төттөрүтүн өтөхтөн түһүүлэммит дьон бэйэлэрин көстүбэт айыы күүс күүскэ арчылатан дурдалаах-хаххалаах сылдьар курдук сананаллара. Куонаан баҕар эдэр сааһыгар олоҕун ситэ олорбокко, кэмин иннинэ орто дойдуттан баран, ыччаттары, дьону-сэргэтин кытта итинник ситимнэһэ сатаахтыыра буолуо. Туох силигин ситэри сыныйан билиэ баарай. Мин өтөххө саҥа кэлбит буолан уонна оҕо киһи билиэх-көрүөх санаам батарбакка, Куонаан ойон уҥуоҕун тахсан көрбүтүм, кырдьыга да салла, куттана санааһын суоҕа. Хаптаһын чарапчы анныгар турар таҥаһа-саба кумута дүҥүрэ отой субу устан ыйаан кэбиспит курдук этилэр. Кус түөһэ уҥуоҕун күрүөтүн ис өттүгэр тыыта эрдиилиин, тэртиин, чөкө өйөнөн турара. Урут өтөххө түһүүлэммит уолаттар былаайаҕын ылан дүҥүрүн топ-топ охсон тыаһатан көрөллөр үһү. Бэл тыытан уларсан күөлгэ илдьэ киирэ сылдьаллара, ардыгар бэл тыытын уларсан күөлгэ илдьэ киирэ сылдьаллара, ардыгар күөлгэ соспут тыылара сарсыарда турдахтарына ойуун уҥуоҕар оннугар төттөрү кэлэн турар буолар эбитэ. Куонаан хаан да кими да куттаабатах, дьээбэлээбэтэх ойуун. Ыччат оҕо, оҕо дьону кытары итинник алтыһарыттан үөрэрин аһаҕас эттээхтэр сииннээхтэр түүллэригэр киирэн биллэрэр эбитэ. Онон кини туһунан дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар наар үтүө эрэ өйдөбүл хаалбыт. Ураты уһуу тыыннаах, сырдык санаалаах үөһэттэн айдарыылаах айыы ойууна буоллаҕа, Куонаан ойуун. Саас ийэ айылҕа барахсан саҥа силигилии тыллан, күөгэйэн-нуоҕайан эрдэҕинэ ыччат дьон түмсэн көрдөөхтүк күйгүөрсэн үлэлии-хамсыы сылдьарбыт үчүгэй астыга бөҕөтө. Айахха тото аһыыр аас, эбэбититтэн бэрэһиннэрэбит, күндүлэт Тээбит дэлэй, санныга кэтэр таҥас баар, сиппит-хоппут эт-сиин, чэгиэн-чэбдик эт-хаан, үлэ көҕүттэн өрүкүйбүт өй-санаа эмньик кулун кэриэтэ эрчиминэн кыдьыгыра кыынньа сылдьар эдэр саас. Ама хайдах киһи үлэни кыайа-хото, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиэ суоҕай? Хайаҕастаах хара быары сытыы быһаҕынан тэлитэ бысталаабыттыы бурдук бааһынатын нүөл, өҥ буора булуук анныттан өрө ханарыйан кэдэрийэн тахса-тахса тиэрэ ууруллан килэрийэн иһэр. Көймөстүбүт көөнньүбүт уохтаах буор сыта киһи этин сааһын саба ортотунан сайа охсон киирэн мэктиэтигэр мэйииҥ эргийэр. Сааскы айан көтөрүн араас эгэлгэ саҥата биир кэм тохтоло суох күйгүөрэр, күрүлүүр, күүгүнүүр, саҥа кэлбит кэҕэлэр хайабыт ордук чөллөркөй куоластаах эбитий диэбиттии өрүһүспүттүү көҕүһэ-көҕүһэ күнүстэри-түүннэри үрүт үөһэ этэллэр. Күөрэгэйдэр сууйбут курдук биир да кыркаҕа суох күп-күөх халлаан дьэргэлгэн урсунугар уйдаран дьурулуу-дьирилии туойаллар. Өр гымматыбыт, сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри тура тэбинэн үлэлээн, бурдукпутун ыһан бүтэрэн, сонуокпут бүтэйин абырахтаан Айдаҥҥа көстүбүт. Чабычах быһаҕаһа курдук туораах ордубутун төттөрү тиэйэн илтибит. Колхуостаах киһи мэлдьи холотоһуох. Кылыбылтан кэлбиппит уонча хоммуппутун кэннэ аны Айдаантан Айдаҥтан сэттэ аҥаар көстөөх хаҥан сиригэр Чуочаалы диэн күөлгэ кыстаабыт субан сүөһүнү аҕалтара ыытар буоллулар. Кэлэ-бара 15 көс, ыраах сир. Саас саар көстөкүүн саҕанааҕы ылааҥы күннэр. Үөл кус саҥа хото биллэн эрэр, төһө да бэс ыйын саҥата хара тыа торҕо күөх силэбирэс сэбирдэҕинэн көөнньүбүт кылыы кырба сөп-сөрүүн дыргыл сыттаах мутукчанан лаглайда лаглайдар лаглайан истэр, түүн аны анды кэлэр хатааһына диэн хаһыҥ түһүтэлии сылдьыталаан баран, кэлин эмиэ уу нуурал ичигэс луҥку түүннэр сатыылаатылар. Налыар уулар кулун туйаҕынан толору туолан тубустулар, Уу хоммут хотоол сирдэр кытыллара эрдэлээн тыллар сир симэҕинэн симэнэн киэркэйэн бардылар. Хаҕыҥҥа сарсыарда ааттаах эрдэ туран түөрт буолан хоҥуннубут, сүөһү көһөрө барааччылар үһүөбүт: Буолкап Микииппэр, Буолкап Сүөдэр уонна мин. Төрдүс киһибит Ньукулай Сиидэрэбит сэрииттэн эрэмсэрэн кэлбит Молотов колхуос үлэһитэ, Андылыы диэн ааттаан биһигинниин аргыстаста. Бары аттаахпыт, мин быйыл саас ыҥыырдаабыт соноҕосторун миинним, уолаттар ала соноҕос диэн ааттыыллар, айааһыннарыгар да соччо көстүбэтэх, мөхсүбэтэх ис хааныттан сымнаҕас сылгы. Дьонум бары сааланан, тайманан үөн үөл куска тииһинэрдии диэн баран иһэллэр. От үрэхтэр хааларыттан тахсан томточчу туолан бараннар түһэн эрэллэр, арай талахха үөккэ кур хэтиэнэх от-мас сыыһа уу хото кэлэ сылдьыбытын туоһулаан үөһэ ыйанан сабырыйан хаалбыттар. Сорох үрэх сүүрүгэ дохсуна дьулусхана сүрдээх, ол эрэн үрэхтэр бары да үктэллэрэ кытаанах, дьиппэ эбиттэр. Харгыларынан киэҥ кэтит сирдэринэн оломнорун булан кэстэрэн харбатан бырдааттанан тахсабыт. Дириҥэр муҥутаатаҕына иҥэһэ үрдүнэн охсуолуур, күөллэри эргийэн үктэллээх сирдэринэн тумнан ааһабыт. Сирбитин ортолоон баран Моруоннар диэн хаҕан ыалыгар тохтоон чэйдээтибит, балаҕаҥҥа киирэн сыҥаһа ороҥҥо олоро түстүм. Олорон көртүм, дьиэлээх эмээхсин сирэй оһоҕор алтан дьэс чаанньыкка чэйин оргуппут уонна дьиктиргиэм иһин ойоҕоһунан тутаахтаах икки тимир хорсуокка бииригэр үүт кыынньырбыта үрүмэтэ ыдьыгыраан турар бииригэр эмиэ чэй уута уурбута оргуйуохча буолан үрүҥ чаанынан бургучуйартыы ыйастан хорсуохха буһарыналлар, өрүнэллэр эбит дуу дии санаан хайда эрэ атыҥырыы көрдүм. Урут ыалга уонна Балаҕаччы балыыһатыгар бара-кэлэ сылдьан көрдөххө тимир хорсуоҕу улаханнык аһааҕырбыт, ыалдьыбыт лигиир сытар дьон куһаҕаҥҥа эрэ тутталларын иһин ыалым аһыыр иһиттэн отой сөбүлээбэтим. Дьиэлээх эмээхсин чэ, айан дьоно итиигэ итиитэ киллэрин диэн туох баарынан-суоҕунан аһан Тарта, үөрбүт собо, кураанах кус этэ эмиэ да мөскөм кырбаһынан буспут ынах этэ, бэл сылгы субайа кытары баар. Мин испэр чаанньыгыттан кутара буоллар дии санаан сүрдээҕин кэтэстим. Эмээхсиним хата өс хоту дьэс алтан чаанньыгын тутан аҕалан хончоҕордорго бэркэ барбыт маҥхааһай чэйин кутан кулдьугурутта. Хаҕыҥҥа Киирэ Паатын холкуоска киэһэ сөпкө тиийэн били сүөһү аттыы дьарыктаах дьабараах оҕонньордоох хоннубут, аара кэлэн истэхпитинэ суолбутугар улардар түбэһэ сылдьыбыттарыттан уолаттар хас да хараны ытан ылбыттарын түөрэтин ыдьырыччы буһаран мииннээн сиэтибит. Эрдэҕэстэр биирдиилээн онтон-мантан мэнээк көтөллөрө да сааскы сымыыт баттыы сытар көтөрү дьонум бултаспаттар. Аргыстарын бары да хаҥалаах-иҥэлээх дьон, Молотов колхоз киһитэ Ньукулай Сидорович атын үөһэ олорон иһэн, айаҕа хам буолбакка биир кэм кэпсиир-ипсиир, Микииппэр Буолкап да киниттэн хаалсыбат Сүөдэр күө-дьаа буолан сэҥээрэр, ону-маны ыйыталаһан сэһэни-сэппэни эбии күөртүүр. Мин дьонум көрүдьүөс кэпсээннэрин истэ иһэн тэҥҥэ күлсэбин, сэргэх аргыстаннахха киһи суол уһунун билбэт. Дьабараах оҕонньор Сыма Дьөгүөр диэн саас ортолоох уола хаҕын маҕаһыынынан Атыыһыта эбит, биһиги кэлэрбитигэр дьиэтигэр суоҕа сарсыарда турбуппут, түүн хайа эрэ күөлгэ олорон түөрт лаама андытын сорохторо чууп анды дииллэр, бултаан кэлбит уонча умсаахтаах, хас да орулуостаах, эмиэ да булчуттаах, ураанайдаах, өссө дьиэрэҥнээх эҥин. Хойукка диэри даҕаччы олоруох киһи туох эрэ соруктаах буолан дурдатыттан эрдэ тахсыбыт. Эмиэ туһугар көрүдьүөс киһи быһыылаах. Күн үчүгэйдик уоттаныар диэри олорбутум буоллар андыны таһыйтарым хаалла Таһыйарым хаалла диир. Тахсан истэҕинэ уонча саха андыта оол курдук олордубутунан хаалларбыт дулҕа манчыыктарыгар түһэн барбыттар. Манчыыгын эспэт эбит. Күнүс оҕолор киирэн олороллор үһү, ол дьоно күнүс мэнээк андыны бултааннар Дьөгүөр кыра ыамайдарга хотторон кыһыйа бара сылдьарын туһунан кэпсиир. Хата дьонум түүнү быһа утуйан онтороотон баран күнүс эйигиннээҕэр элбэҕи кыайаллар диир уонна хас эмэ күнү быһа аанньа утуйбакка дьолточчу испит халтаһаларын ньуххаммахтыыр. Хаста да түүн өртөөн аһаппыт аттарбытын ыҥырдаталаан баран түүн үүннэрин кэтэрдибэккэ эрэ чэйдиэхпитигэр диэри от быраҕан эбии хаптара түһээт от быраҕан эбии хаптара түһээт айаммытын салҕаатыбыт. Аара киэҥ алыылардаах от үрэхтэри туораталаатыбыт. Биир алыыга эрбийэ Ньыыраайы талаҕа үссэнэ сылдьыбыт тыһы тайах биһигиттэн көрүнэн таллаҕар кулгаахтарын ньылатан уһун аҕай унньулуспут атахтарын уунаҥната быраҕаттаан хойуу ыарха быыһынан арҕаһа эрэ аҕыйахта көстөн сүгүллэҥнээн хаалбытын көрдүбүт. Субан сүөһүбүт баар сиригэр Чуопчаалы күөлүгэр күн оройун саҕана тиийдибит. Чуочаалыга бэйэтигэр киирбэтибит, тыа быыһынан ыраахтан сэндэгэрэн көстөрүнэн да сылыктаатахха киэҥ эбэ быһыылаах. Чуочааны бэрэтэ киһи кута-сүрэ тохтуох ып-ыраас, үрдүк күөх киэҥ өтөхтөөх, ампаардаах уонна туруорбах балаҕаннаах. Урут бу өтөххө сымнаҕас Ыстапаан диэн киһи олорбута. Субан сүөһү иитиэхтээччилэр балаҕаҥҥа сыталлар. Молотов колхуос киһитэ Быытаанабыс Баһылай утары тахсан киһитин көрүстэ, дьиэҕэ бэйэтэ эрэ баар кыргыттар Уйбааҥка кыыһа Мэкчигиирэбэ Настаа Хабата кыыһа Хапытыныанаба Дарья үөскэ сүөһүлэригэр барбыттар. Төргүүтэ түүрэ баанан кэлбит утуйар таҥастарбытын кыбынан киирэн адарайа оннорго быраҕаттаан баран чэйдээтибит. Таһыттан да көрдөххө кырата суох балаҕан, искэ киирдэххэ өссө ордук киэҥ, киэҥҥэ дылы. Аргыстара мандыылардыы эҥин диэн кэлбит дьон быһыытынан бэрэмэдэйдээхтэр өйүөбүтүн таһааран лэппиэскэ бысталаан ирэ-хоро саҥа-иҥэ буолан ньамалаһан аһаатыбыт. Ити ыккардыгар аны кыргыттар тахсаннар эбии күө-дьаа буола түстүбүт. Үгэс быһыытынан баччаларга туман ииктэр, ииктиир эрэ барыта анды куотан килэй ууну маныахта маныыллар. Ити сиэртэн арай Быытыгынас Баһылай туораан сааны төрүкү туппат киһи эбитэ куска өһүм суох дии санаан күлүк дии-дии күлэр, сирэй оһох иннигэр оҥостуохха олорон дэриэбинэҕэ барбатаҕа ырааппыт киһи быһыытынан тобугар тардан саҕаһа кыһан эрилитэ-эрилитэ барыны бары токкоолоһор. Мин кыргыттары кытары сүөһү аһатыстым, 40-тан тахса төбө субан, төһө да күөх от лаппа бытыгыраабытын син биир от тэлгэтэн биэрэбит. Уолаттар икки күс андылаатылар. Анды сөбүлээн түһэн аараан ааһар күөлэ диэн туспа, сорох күөлү үөл кус отой типпэт, чуочааллыны былыр-былыргыттан анды айанныыр аартыга диэн ааттыыллар. Чугас эргиннээҕи дьон саас аайы анаан-минээн үөл кустуу кэлэн хонон-өрөөн бараллар эбит. Аны төһө да хойукку кус баһын быһа ааспат сирэ буоллар, эбэ уутун билбэт дьон кураанах олорон илии оттон да тахсыахтарын сөп. Анды күөл чопчу хайа эрэ эҥээрин уутун сөбүлээн түһэр, туһугар дьикти айылҕалаах көтөр. Онон иэмин таба сылдьар үөрүйэх дьон эрэ өлгөмнүк хото бултуйалларын туһунан кэпсиир. Чуочаалы бэрэтэ уһун ньолбоһох дьоҕус көлүйэ күөл туоратынан доруоп саа буһа тэбэр, онон кусчуттар утарыта олорботтор, улахан эбэлэри кытары от үрэҕинэн ситимнэһэр. Мин сололоох киһи бачча кэлэн баран көрүөххэ диэн кыргыттары кытары от үрэҕи дьаһала далаһалаан тахсан хойуу сэппэрээк лабыкта быыһынан эрийэ-буруйа орҕочуйар ыллыгынан дэгэйэ хаамсан Чуочаайы Эбэ илин эҥээригэр киирэ сырыттым. Эбэ хаара ууллан бүтэн дьэп-дьэҥкир килиэ мууһунан көтөҕүллэн, халлаан урсун күөнүгэр түһэрэн, күп-күөҕүнэн көрөн сытар. Өрө сүгүллүбүт муус субу-субу сур гынар, кырылыы, лыҥкыныы көөрөттө турар. Дөрүн-дөрүн тымныы аргыар салгын биллэн ааһар, үрэх уута устан киирэн киирэр илин эҥээрин ырбыыта лаппа кэҥээбит. Күөл тумуһахтардаах кута кэлэн бүөлүү астаҕына туһунан көлүйэ кэриэтэ олорон хаалар култуктардаах, култууктардаах. Чуочаалы эбэҕэ үөл кус, чахчыта да сөбүлээн мустар эбит. Сүүһүнэн үөрдээх умсаахтар атыырдара кынаттарынан кыытта маҥан өрөҕөлөрүгэр кистии кумунан көҕүллэрин атын аҕайдык өрө тэрбэтэн баран, бэйэ-бэйэлэригэр боотурҕаһан дьохсооттоһоллор, тыһылара тыр-тыр-тыр-тыр тырдырҕаһа-тырдырҕаһа эрэһэ долгуҥҥа бигэтэн тэлбэҥнэһэ-бэйдэҥнэһэ усталлар. Күөл ырбыытыгар үөскэ улахан андылары кытары чуубурҕас саҥалаах лаамы андылары хараарсаллар, ээбиллэлэр саҥа-иҥэ бөҕөтө буолан эбигирэһэ эбигирэһэ куймуулаах кутуруктарын соспутунан ууну кырсынан мууһу кыйа көтөн илигирэһэллэр. Бэрт намыһаҕынан от үрэҕи бата кэлбит туотаайылар битиликтэрэ, сарыылара силлибит тарбахтардаах, тараадыйбыт уһун атахтарын хатамньыта суохтук харапыа-ирипиэй тутта-тутта умсаахтар быыстарыгар түһэллэр. Ыраах күөл уҥуоргу ырбыытыгар булгунньах өтөх анныгар кубалар кылбаҥнаһаллар. Кый үөһэ халлаан бырдьыгынас былытын быыһынан ааһан иһэр андылар сытыы харах муҥутаан Чуочаалы эбэ андыларын таба көрөннөр дохсун балаһа тыал эмискэ сүрүлүччү үрбүтүнүү тыас-уус бөҕөтө буолан холорук ытыйан эрэринии куугунуу ыһыллан кынаттарын ыһыктынан баран турбутунан үрдүк мэҥэ халлаантан көбүс-көнөтүк тараадыйан түһэллэр. Ол сурулаан иһэннэр туораахтана ыһыллан хаста да төхтүрүйэн биир сиргэ элиэтии эргийэллэр. Ньукулай Сидорович Чуочаалыга бэйэтигэр Мигииппэрдээх Сүөдэр буоллаҕына Бэрэҕэ, көлүйэҕэ бэлэм дурдалар баалларыгар олордулар. Хаҕын уолаттара андылыы сытан баран дэриэбинэлээбиттэр, онон хата кинилэр кэлиэхтэригэр диэри бэлэм манчыыктанан тыыланан хааллылар. Уолаттар куска табыллыахпыт диэн сиэри-туому тутуһан талаҕы хайа анньан сиэл кыбытан баран көлүйэ кытыытыгар ууга дурдаларын икки өттүгэр анньаллар. Чуочаалыы бэрэтэ дьоҕус көлүйэ күөл эрээри тугун сөбүлээн эбитэ буолла баҕар кыампарата, этэҕэтэ бэрдин иһин буолуо анды күнүстэри-түүннэри кэлин сапта түһэ сытар көлүйэтэ буолан биэрдэ. Дэлэҕэ да Балаҕаччыттан Хаҕынтан кытта көлүйэни аат ааттаан, анаан-минээн сорук оҥостон андылыы кэлиэхтэрэ дуо? Балаҕан иһигэр олордоххо Микииппэрдээх сааларын тыаһа субу сатарыыр, арыт ардыгар утуу-субуу хастыыта да субуруталаан ылаллар. Таска сылдьан көрдөххө уолаттар дурдаларын иһигэр ол курдук төбөлөрө лэкээриҥниир. Үөл кус түркүннээн айанныыр кэмигэр күнүстэри тоҕо анньан ааһар, Микииппэр тахсан нук гына түһэр кэмигэр Сүөдэр киирэн олорор, Сүөдэр тахсан утуйа түһэр ылар кэмигэр аны Микииппэр киирэр, солбуһаллар. Кэлбиппит иккис күнүгэр уол үөл кус ордук хото билиннэ. Чуочаалыга уонна сис тыа нөҥүө баар тааланы эбэҕэ саа тыаһа элбээтэ, биир үүккэ харса суох күлүмэхтик ыталлара иһиллэр, хастыы да буолан кыттыһан олорор дьон быһыылаах. Өтөххө сээкэйи гына сырыттахпытына Сүөдэр далбаатыыр кыргыттар, чаайда аҕалыҥ эрэ диэн үөгүлүүр. Биһиги сибилигин оргуйбут саһарчы барбыт хойуу чэйдээх хочулуогу кылдьыытыттан тутан тэйбэҥнэппитинэн үөскэ сүүрэбит. Дурдаҕа анды манаһа түһэн ылар баҕаттан этэрбэстэрбитин устан баран сааскы муустаах уу тымныытыттан чаҕыйбакка сотобут ортотунан сорох сиринэн тобукпутунан да дириҥнээх ходуһа уутун кэһэн чоллурҕатан киирэн күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ олоробут. Уонтан тахсалыы үөр анды үрэҕи бата кэлэн манчыктарга саантаан тыас-уус бөҕөтө буолан сирдьигинэһэн Көлүйэни хаста эмэтэ эргийэн баран тахсан хаалаллар. Халыҥ үөр анды тоҕо эрэ дөбөҥнүк түһэ охсон биэрбэт. Түһүөхтэрэ диэн хаптайыахпытынан хаптайан дурдабыт түгэҕэр кирийэбит сытыы кынаттар салгыны хайытар куугунас тыастара отой субу үрдүбүтүгэр ньириһийэр, онтон ылы-чып буола түһэр. Өндөйөн көрбүппүт андылар хайы-сахха үрдүү охсон, ол курдук от үрэх устун киэҥ эбэ диэки харааран көтөн туораахтанан ырааппыт буолаллар. Сүөдэр кыһыйан сиргэ иһэллэр, дьикти улахан үөр, тоҕо эрэ түспэт, ол иһин уолаттар кэлин албыннатар буолан саа тэбиитигэр киирэн эбиэтээн эргийдилэр да ытан хаалаллар. Табылыннаҕына хоһулаттахтарына биир ытыыга хастыы да төбөтүн оройунан хойуостар. Дьэ ол оннугар икки-үс эбэтэр биирдиилээн кэрэх доҕоро, доҕоро суох хаалбыт кус андылар кэллилэр да үһүс Үгүс элбэх дархаһыыта суох манчыыкка түһүнэн кэбиһэллэр. Оо, анды көтөр көрүөххэ астыга бөҕөтө, түүтэ-өҥө, сыа, сыанан-арыынан аҕаабыкка дылы килбэчийэн ичи ырааһын чэнчиһин, тумса хоҥсоҕордоох саха андылара кып-кыһыл атахтара сарайбытынан кынаттарын дьэргэтэ кылбайбытынан үрүҥ харахтара чоҕулуһан так-так-так-так чак-чак-чак саҥарса-саҥарса дьэҥкир ууну хайа тыыран чаһыырдан, отой субу муннубут анныгар түһэллэр. Сүөдэрдээх манчыкка түспүт андылары ууттан дагдайан өрө көппүттэрин кэннэ холбоон баран биирдэ эрэ ыталлар. Атыыр анды тыһытын ыллардар эрэ барбат, бэл көппөт даҕаны түспүт сиригэр тула-мала көрүөлэнэ, көрүөлэнэ эргичийэ олорор. Хата ол оннугар тыһыбыт сүнньэ көнө буолар. Ити эмиэ бэйэтэ туспа дьиктилээх, айылҕа барахсан анаан оннук айар эбит. Тыһытын ордорон сымыыт баттатан көтөрүн элбэтээри, тыһы көтөр атыырыгар тардыстыбат кистэлэҥэ онно сытар. Өскөтүн атыырын курдук түспүт сиригэр хараҕаланан олороро эбэтэр дьоҕуругар тардыстан арахпакка чугаһынан эргийэ көтө сылдьара эбитэ буоллар күөх күөс иһитигэр киирэрэ чуолкай. Хайа баҕарар кус тыһыта көр оннук. Ийэ айылҕа эмиэ да этэҥҥэ айылгылаан айар-тутар диэтэҕиҥ, бэл көтөрүн сүүрэн быһыытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ уустуктаан ураннаан. Кураанах кус түстэҕинэ уолаттар ыппаттар, һуу-һаа хаҥарсан далбаатаһан үргүтэн көтүтэн кэбиһэллэр, анды ытыатын түркүнүгэр кураанахха кус сымыыт баттаан ырааппыт этэ. Үөл кус арааһа элбэх, ардыгар иһиирэн эрэргэ дылы салгыны хайытар тыас иһиллээтин орулуостар кынаттарын быластыы туттубутунан манчыыкка кэлэн түһэллэр. Орулуос кус эрэ чыпчаххайынан салгыны куһуйан эрэрдии сытыы тыастаах кынаттаах көтөр. Атыырын иэдэһэ маҥан өҥнөөх төгүрүк ойуулаах көрөргө дьэрэлийэн үчүгэйэ бөҕөтө. Тыһыта атыырыгар холоотоххо отой холооно суох кыра. Ол эмиэ бэйэтэ туспа төрүөттээх. Орулуос мас кумалааныгар уйа туттан сымыыттыыр көтөр. Сымыыты тыһыта баттыыр, ол иһин айылҕа ийэ оруолу мас көндөйүгэр киирэригэр-тахсарыгар эрэйдэммэтин диэн сутурук эрэ саҕа гына айбыт. Умсаахтар көлүйэҕэ иккилии-үстүү буолан кэлэн мэнээк түһэллэр. Мигииппэрдээх Ньукулай Сиидэрэбистиин Сиидэрэбистэрин кытта үс хонукка олорон биирдии бэйэлэрэ сүүрбэччэлии андыланнылар, кыра уол куһу да, кыра үөл куһу да баһаан бултаатылар. Элбэх булт тииһимньилээх биһиги да маппатыбыт, ирээттэтэн үллэрдилэр, онон бары да төргүү сүгэһэрдээх төнүннүбүт. Чуочаалы бэрэтиттэн сүөһүбүтүн үүрэн ньуу-ньаа буолан син биир хаҕыҥҥа хонобут диэн уонна уолаттарбыт куска олорбут дьон утуйа эҥиннии түһэн күн ортото хоҥуннубут. Былыта суох дьэргэлгэннээх куйаас сахсырҕалар кус үргээбит сирбитигэр биир кэм сааҕынаһа көтөллөр, сыралҕан куйааһы эбии күөртээн биэрэргэ дылы бырдах хойутук түһэн эрэр. Алта буолан биирдии аттаах һай-һай ытаан Чуочаалы эбэҕэ киирдибит. Мин инники соҕус сүөһүлэрбин ойоҕолуу иһэбин. Арай күөлтэн тыа диэки хордоҕойго субуллубут муҥур култуук кэллэ. Сүөдэрдээх кэл, кэл, кэл дэһэ-дэһэ сайыына эргийэ барбыт саҥалара иһиллэр, бэйэлэрэ талаҕа, үөтэ хойуута бэрдиттэн көстүбэттэр. Ыллык суол сайыны быһа быһан уҥуор орҕочуйар. Иннибитигэр куота барбыт икки бороос көмүн көрдөхпүнэ култуук уутун кэһэн тахсан уҥуор тураллар. Күп-күөх, саҥа өнөрдөөн бытыгыраан эрэр сүмэһиннээх сымнаҕас оту тутур-татыр быһыта тыытан ылан сиэн айахтара ньамаҥныыр. Бай тоҕо эмиэ итиннэ тахсан хаалбыт бэйэлэрэ аны ити атыттар итилэри батыһан атын сиринэн иэҕиллэн ыһыллан хаалыахтара диэх курдук санаан борооскулары төттөрү бэтэх бэттэх үүрэн кытылы бата илдьэн суолга киллэрэр санаалаах хата тоҕо эрэ аппытын аппыттан түһэн баран култуук уутугар киирдим. Бу кэмҥэ кэннибиттэн испит сүөһүлэр отой субу ынан кэллилэр, хайа эрэ оҕус мөҥүрү-мөҥүрү муоһунан кирбиэтэнэн сырсыакалаһаллар эҥин. Чугас Уйбааҥка Настаата сүөһүлэр тиэрэ иһэринэн бараары гыннылар диир саҥата иһилиннэ. Мин ыксал бөҕөнөн дьара быһыылаах дии санаан харса суох уҥуор туораан иһэн дьэ эбэтээ эмискэ биирдэ атаҕым тургуйбат дириҥэр сайыыга ньимис гынан хааллым. Халлаан оройугар өрө тэмтэйбит күнүм уота Ханна эрэ ырыых, кытар-кытар гынан ыларга дылы гынна. Төрүкү харбаабат киһи таастыы тимирэн иһэн, тыын былдьаһыгар харса суох таймаҥнаан өрө көптүм, атаҕым сири булбат, тыбыс-тымныы сааскы муустаах ууга булдьугуруу-булдьугуруу булумахтанным. Хаһыытыы сатыыбын да саҥам испиттэн кыайан тахсыбат. Аны туран сүөһүлэрим маҥнай биир-биир, онтон бары туох да иэмэ-дьаама суох уҥуор турар борооскулары көрөн туораан тахсаары ууга күр-бар гына түһүтэлээтилэр да ойоҕосторунан эргийэ-эргийэ эрчимнээхтик тэбинэн харбаабытынан бардылар. Сорох сүөһүнү сүөһү кэйэн орулатан ыксатан, үрүт үрдүлэригэр ыттыһа-ыттыһа булумахтастылар. Бэйэм субу тимирээри нэһиилэ таймаҥныы сылдьар киһини үрдүбүнэн ааһыах курдуктар хаста да көхсүбүттэн тэбинэн ыарыылаахтык хаһыйбахтаатылар. Муос муоска охсуллар тыаһа лаһыргыыр кытыыга турар сорох борооскулар чүөмпэҕэ кииримээри маҥыраһар саҥалара ууга чомпооттонуу ыһыы-хаһыы аймалҕан Хаста да ойоҕоспунан харбаан, көбөн, көппөйөн ааһан иһэр борооскулары арҕастарыттан тутуһан өрө сүгүллэн ыллым. Уйбааҥка Настаата мин уу үрдүгэр күөрэйэ-күөрэйэ тимирэрбин көрөн уолуйан хаалан, хайыан да булбакка, кытылы кыйа төттөрү-таары сүүрэкэлии-сүүрэкэлии «Өллө, өллө, өллө дии, өллө буолбат дуо» дии-дии өмүрэх эмээхсиннии өрүтэ ыстана-ыстана биир кэм хаһыытыыра иһиллэр. Сүөһүлэр харса суох хаһыйан Отой үрдүбүнэн тумнары баттыах айылаах күөннэринэн сыҥан үтүрүйэн ааһаллар, туйахтарынан үктэнэн таарыйан ылаллар. Ити ыккардыгар уолаттар кэллилэр быһыылаах кыргыттары кытары сүөһүлэри суолтан туора үүрэн таһааран омуннаахтык далбаатаналлар. Ньукулай Сиидэрэбис харса суох ууга ыстанан, харбаан киирэн миигин баттахпыттан баба тутан ылла да төттөрү кытыыга дьулуста. Сайыыга түспүт сүөһүлэр түөрэ уҥуор таҕыстылар, онон хата харбыырыгар харгыһы көрсүбэтэ. Кытыыга чугаһаабыппытыгар Кыргыттар уһун үөл талаҕы быһан ууммуттарын Ньукулай тутан ылаатын бары көмөлөөн биһигини бэрт чэпчэкитик Күөх кырыска ньылбы соһон таһаардылар. Төһө да ити айылаах булумахтаннарбын ууну улаханнык эҕирийбэтэхпин хата Ньукулай соһон истэҕинэ чэчээн кэҥсикпэр барбыт ууну өтөллөн ытырдан таһааран кэбистим. Доҕотторум ыксаабыттар ахан Сиидэрэби саҕалаан биир кэм эппэҥниир һуу-һаа диэмэхтиир буолумуна итиччэлээх дириҥ сайыыттан бүтүн киһини хара күүһүнэн соһон харбаан таҕыстаҕа. Кыайан көппөт дьону ууттан өрүһүйэр туһугар сэрэхтээх Өйүн сүтэрэ сыһыар диэри өлө куттаммыт киһи быыһыы киирээччини бэйэтин ууга тимирдиэн сөп. Хайа да улахан ыксаллаах түгэҥҥэ өйү-санааны ыһыктыбакка сөптөөх санааны, дьаһалы ыллаххына эрэ этэҥҥэ хаалаҕын, тыыннаах ордоҕун. Хайа Аана, ууну истиҥ дуо? Умсары сытан өҕүй, таҥаскын ыгыахха ыччака дааны тымныйан сыыстаран ыалдьыаҥ. Кыргыттар тула-мала көтөн хайдах да буолуохтарын булбаттар. Ньукулай Сиидэрэбис төҥүргэс үөһэ олорон сэриигэ сылдьан хаҥас илиитин ортоку тарбаҕын төбө сүһүөҕүнэн быһа ыттаран, мүлтүйэн хаалбыт тарбахтаах ытыһынан сүүһүгэр сабырыччы түспүт баттаҕын көннөстө-көннөстө, «Дьиэ чугас дии, онно тахсан ыктан, куурдунан баран барбаккын дуо?» диир. Хата инньэ гыныахха Настаа Ньукулай тылын иилэ хабан ылар: «Ээ, уох тугун эмиэ төннөн, сыҥааҕа ыпсыбат буола титирээбит бабыгыраабыт киһи баарбыный, ынах этэрбэстэрбин ньылбырыта тыытан таҥнары тутан ууларын сүөкүүбүн, онньуускаларбын, кээнчэлэрбин устан ыгаттаан уула сытыйбыт от угунньаларбын быраҕаттаан баран кураанах дулҕа сиэрин үргээн саҥа угунньа уктабын. Эһиги бара туруҥ, уҥуор тахсыбыт сүөһүлэргитин бөрөйтөөҥ, аны эбэни кыйа барыахтара өссө ырааттылар да ини. Уолаттар өс хоту босхо ыыталаабыт аттарыгар бардылар, киһи ууга түһэн эрэр сураҕын истэн бэл Тэһииннэрин да устубатахтар, сылгылар саҥа быкпыт сөлөгөйдөөх күөх оту үссэнэн ырааппакка аһыы сылдьаллар. Хойуу талах үөт иһигэр киирэн таҥаспын сыгынньахтанан ыгынным, Настаа миэхэ көмөлөстө, халтан соммун икки өттүттэн тутан төбөбүн үрдүнэн хойуостаҥнатан аҕалан эргийэ-эргийэ кыычыгыраттыбыт, ол туран ааһыах ааспытын кэннэ бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө күлэн ыгыс табыт. Буолумна эрчимнээх эдэр дьон быстах быһылааны мүччү түстүбүт да эйэргэһэн күлэн оонньоон барбакка «Өллө дии, өллө дии» Настаа саҥатын үтүктэ-үтүктэ тоҕо эрэ ис-испиттэн иэйэн мэктиэтигэр тобуктуу кэлэн түһэ-түһэ иэрийэбин. Уу баҕайы, чээн да ууга таймаҥныы сылдьаргар атын сирэй хараҕатын уу успаара, уһааран эр, Настаа уоһун үмүрэн үмүрүтэн мүчүҥнүү-мүчүҥнүү кынчарыйар ыга турбут инчэҕэй куоптатынан сыгынньах сандыбын охсон топ гыннарар. Талахха баайбыт аттарбыт холуннарын чиҥэтээт, үрдүлэригэр тэп гына түһээт сайын, сайыыны батан дьоммут хаттаан-хайдаан ньамалаһар саҥаларын хоту сиэллэрдибит. Күннэтэ киһини 44 оһол күүтэр, тоһуйар дииллэр. Олортон биири мүччү түһэн этэҥҥэ хааллахпыт ити. Айан суолугар сүөһүлэрбит хайысхаларын көнөтүк туппуттарын кэннэ ыксаабакка, тиэтэйбэккэ хаамтардыбыт, Быытаанабыс Баһылай кэнникилээн субаннарбат гыннаран «кээ-кээ-кээ» диир саҥата иһиллэр, бэйэтэ от-мас быыһынан эрийэ-буруйа субуллар, суол көнө түһэн ылар кэмигэр эрэ эрэкис көстө түһэн ааһар. Төһө да Микииппэ төргүүтүгэ баана сылдьыбыт кураанах халтаҥ сонун кэттэрбин, муустаах ууга чомполоммут киһи быһыытынан эмискэ-эмискэ дьигиһийтэлээн ылабын. Ону көрөн дьонум хаҕыҥҥа тиийэн үчүгэйдик итин куурдун хата сүөһүлэр да алларын бэлэмнээр диэн соруйбуттарыгар аппын сыыдам соҕустук тарайа сэриинэн түһэрэн кэбистим. Күнүс күн уотун сыралҕана күүһүрэн эбии сылыйбыт эрээри таҥаһым сонно тута куура охсон биэрбэт, эбиитин дөрүн-дөрүн күүһүрэн кэлэр курас тыаллаах. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, онон хата бырдаҕын дьайҕардар. Хаҕыҥҥа кэлбиппэр дабараах Дьабараах кыргыттара ырбаахы ыстаан биэрбиттэрин кэтэн баран таҥаспын таска ыйаан үчүгэйдик кууртум, онтон далга от тэлгэтэн бэлэмнээтим, бүтэй ааннарын сүрдьүгэстэрин сулбурута тыытан аһаттаатым, уруккуттан сылгы үүрэн аҕалан хаайар бүтэйдэрэ эбит, хааччахтара икки өттүнэн ыраахха диэри барар кынаттардаах. От сүгэ-сүгэ сүүрэрбэр, барарбар-кэлэрбэр букатын да ис-испиттэн итийэн устунан тиритэн кэллим. Харсыныга хаҕынтан бэрт эрдэ хоҥнон, аара хаста да чэйдээн, киэһэ хонукпутугар сөпкө соҕус сүөһүлэрбитин үүрэн Арыылаах эбэҕэ киллэрдибит. Окко диэри Баһылайдаах дьиэлэрин холлоҕоһун бүтэрэн кэбистилэр. Куорат киһитэ оһохчут куума Хаала кыыһа Балбаара диэн биһиги холкуоспут кыыһын ойох ылан, быйыл хаас Айдаҥҥа олохсуйардыы оҥостон тахсан хоп курдук дьаамыр балаҕан тутта охсон киирэн хааллылар. Оһоҕо, биллэн турар, үчүгэйкээн тутуулаах кирпииччэ оһох, онтутун эбиитин сиэрин ситэрэн иэдэһин куоһахтыы хаһан баран төгүрүк сиэркилэни сыбаан туттаран кэбиспитэ ордук эбии тупсаҕайдык көстөр. Биһиэхэ урут итинниги харахтаабатах дьоҥҥо туһугар улахан сонун. Кууһумалаах оһохторо сиэркилэлээх үһү диэн кэпсэл Айдаҥ ыалларын сонуна тилийэ көттө. Ыал эрэ барыта саҥа сонун оһохтонуохтарын баҕараллар. Кыахтаахтара кыһын куораттан чугуун бириидэ, сабыы, аан аҕалтаран уурунан тураллар. Нуучча оһоҕо тордуохтаах тимир күрүкэлээх, онон киһи илиитэ хоруо буолбат, сирэй оһох үөт түрэҕэ төрдө-төбөтө суох. Аҥаар өттүнэн булкуйуҥ диэн, буолар даҕаны икки өттүнэн булкуйуллан хара хоруу буолан мултулла сытара эрэ баар буолар. Оһохчут Куума сүбэтинэн ыйыытынан-кэрдиитинэн саҥа дьиэ туттар дьон кирпииччэ үктэннилэр. Биһиги эмиэ ол үлэттэн маппатыбыт, хата өтөхпүт сирэ эмиэ да туойдаах, эмиэ да кумахтаах, онон бэрт табыгастаах буолан биэрдэ. Хаптаһын хайыҥнаах буор эллиир уҥучахпытын, киэппитин, алаҥаабытын быраабайбытын, таптыаҕайбытын барытын Кууһума киэнигэр үтүгүннэрэн уус дьон Баһылайдаах бэйэлэрэ оҥордулар. Кирпииччэ үктээһинэ туһугар элбэх кэрдьиэстэрдээх, туспа улахан сатабылы, үөрүйэҕи эрэйэр үлэ эбит. Киһи хототун ортотунан дириҥнээх уҥучахпытыгар маҥнай күөлтэн солуурунан уу баһан таһааран кутабыт, 10 солуур ыраас туойга алта оһолуур кумах булкуйдулар, ыстааммытын иҥилбэппитигэр диэри тиэринэн баран солуурга аҕалбыт кумахпытын, туойбутун сэмээр иҥнэри сыыйа-баайа кутан тарҕатан харса суох тэпсэбит. Маҥнай убаҕас бадараан кэриэтэ дьалкыҥныы сыппыт буорбут улам-улам хойуннары хойдон үктэнэн эллэнэн сөпсөһөрүн саҕана киһи атаҕар биһиллибэт, сыстыбат буолар. Лэппиэскэ чиэстэтинии илиигинэн таах мэкчиҥнэтэҕин. Биир тэҥ гына үчүгэйдик тэпсиллиэхтээх, онон-манан хомуоктамматаҕына сатанар. Кыайан үктэммэккэ кумах быыстаннаҕына кирпииччэҥ хатарыгар ол арыттаммыт сиринэн хайа баран быстан хаалар. Куума буоргут састаабын кыайа тутаргыт наада диир. Маҥнай утаа дэмин билбэккэ бадьыыһыра аһарыттыбыт. Туой барыта ыраас буолбат, араас кыбытыга элбэх, ардыгар тураҥ да булкаастанар эҥинниир. Ол эрээри киһи дьаныһан, сорук оҥостон ылыста, ылахтаста да хайа баҕарар үлэни иһин биир сатыыр, албаһын кистэлэҥин билэр. Бурдук ыһыллан бүтүөҕүттэн окко киириэххэ диэри арыый да иллэҥ соҕус кэм буолуохтаах этэ эрээри, колхуос күн эгэлгэ араас быстах үлэтэ, хаһан үмүөрүйэн биэрбитэ баарай, онон кирпииччэбитин киэһэ солононнохпута үктүүбүт, сороҕор кэлэ-бара дьаһайа тута сылдьабыт. Уҥучахха тэпсиллэн эллэммит сөп буолбут буорбутун күрдьэҕинэн эһэн балбаахтыыбыт, онтон биир киһи оҥостон олорон мэһиллибит буортан сөп соҕус гына хайа анньан быһан ыла-ыла ытыһыгар хатайдыы мэкэчиҥнии түһэ-түһэ, икки айахтаах киэпкэ иккиэннэригэр эр-биир лабыгыр гына быраҕаттыыр муннуктарын бигийэн биэрэн чиҥэтэр уонна алаҥаанан усталыы тардан киэп айаҕар кыһайан дэхсилээн быһар. Быһыллыбыт ордугун тиэрэн ылан балбаахтыы буоругар холбуур. Үөрүйэх киһи алаҥаанан быспыт буорун киэби иҥнэс гыннаран түһэрэр, хас да буолан солбуһа сылдьан сыыһа суох анал кутуллубут ыраас чыыкыр кумах үөһэ илдьэммит киэппит түгэҕинэн соскойдоон сирин дэхсилээн көннөрөн баран эмискэ эргитэн кэбиһэбит. Сэмээр сыыйа өрө тардан ылабыт, игирэ оҕолор курдук эриэ-дэхси кирпииччэлэр кумахха олорон хаалаллар. Туһугар ордук оҕо дьоҥҥо умсугутуулаах астык үлэ, киһи эрэ кирпииччэ түһэрэ сылдьыах курдук. Киэптэрбит буор-сыыс сыстан киртийээри гыннахтарына атыйахтаах ууга уган, муннуктарын мас сыыһынан кыһыйан ыраастыы-ыраастыы кичэйэн сууйабыт, хас кирпииччэ түһэрдэҕиҥ аайы киэбиҥ уйаларыгар кумах кутан эргитэ сылдьан сайгыыгын, алҕас умнан кэбиһэн кумахтаабатаххына буоруҥ сыстан хаалан түспэт. Сорох дьон ону билбэккэ маҥнай утаа бадьыыһыраллар. Эллэммит буор дэмэ табыллыбакка убаатаҕына, киэпкин саҥа эргитэн эрдэххинэ ньолхос гынан хаалан кирпииччэ муоһуна алдьанан үлэҥ атахтанар. Хас биэс киэби аҕалан түһэрдэхпит аайы хатырык ууран бэлиэтиибит, ол аата 10 кирпииччэ, маннык албас ньыма бу күн бачча түстэ, ити күн оччо буолла диэн түмүгэр төһө кирпииччэлэммиппитин билэрбитигэр табыгастаах. Куйаас күннэр турдахтарына үлэ түргэтиир, сарсыарда түһэрбит кирпииччэбит киэһэлик эргитэбит, түгэҕэр сыстыбыт буорун сыыһа сото-сото ойоҕоһунан кэккэлэтэбит. Нөҥүө күнүгэр эбэтэр икки хоннорон баран үрүт үөһэ салгын оонньуурун курдук атырыа гына уурталаан туспа мунньабыт. Оҕолор урут харахтаабатах хонун үлэлэрин бэркэ дьиктиргээн батыһа сылдьан сүрдээҕин болҕойон көрөллөр-истэллэр. Ыамайдар си-дьүгээр таах сылдьыбаттар, харааннаан бырдах хойдон түптэлииллэр, хаппыт кирпииччэ тахсыһан көмөлөһөллөр, ардыгар тохтообокко биир кэм үлтү хаайан кирпииччэ түһэрэллэр да үксүгэр сатаабакка үрүт үөһэ батыһыннаран эҥиннээн кэбиһэн Огдооччуйа этэринии бырааптара быстар. Баһыычааннаах сүрүн үлэлэрэ саҥа түспүт инчэҕэй кирпииччэни манааһын, туох да хааччах суох, онон сороҕор ыт-кус кэлэн үлтү тэпсэн лэбэрэйдиир, ардыгар сир баранан борооскулар харсыһар сылгылар аалыҥнаһар сирдэрэ. Биһиги кирпииччэ үктүүр сирбит буолар, онон оҕолор улахан туһа дьоно. Баһыычаан, Чоойун, Маарыйа, Биэрэ куруук бииргэ доҕордоһон сылдьаллар. Туой дэлэй сирэ буолан арааһы бары мэһийэллэр, быыра оҥостон быраҕаттыыллар, биһиги суохпутуна сирэй оһох оҕото сыбаан киһиргэһи амынньыары хаалан оттубуттара тутуллан мөҕүллэн да ылаллар, туойунан күтүр улахан мэлииһэ оҥостон чабычахха от сыатын хаалаан аҕалан бурдук да тардан кыыһырдаталлар, араас оҕус, ынах оҥостон харсыһыннараллар, кус-хаас эгэлгэтин кэккэлэтэллэр, иһит-хомуос чочунан ыаллаах оонньоон аһыыллар-сииллэр. Мин киэппин кумахтаан баран мас сыыһын төбөтүнэн сииктээх киэп түгэҕэр А, О, У, биир, икки, үс диэн буукуба сыыппара суруйабын эбэтэр тугу эмит ойуулуубун. Онтукайым кирпииччэбин түһэрдэхпинэ бэйэтэ бэйэтинэн бэчээт кэриэтэ дьэрэлийэн хаалар. Ону Биэрэ батыһа сылдьан кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы сөбүлээн көрөр. Оскуолаҕа киирэ илик кыра ыамайдар тоотуруһан кэллэхтэринэ Биэрэ биир кылаас үөрэхтээх киһи быһыытынан Бу А, бу Т, бу Ү, бу биир, бу үс диэн атын аҕайдык дьоһумсуйан кынталлан туран учууталлыыр. Онтон сотору оҕусча эрэ, ханнык буква диэбиппиний этиҥ эрэ диир. Ыамайдар үксүгэр кэтэхтэрин тарбаналлар, турулус-эрилис, элээр-мэлээр көрөллөр. Саҥа-иҥэ мэлийэр ол аайы Биэрэ үөрэҕи дэбигис ылына охсон биэрбэт оҕолору мөҕүттүүр, кэлэйэн чыпчырынар, баһын быһа илгистэр. Чомпойдор Чоойуннаах Маарыйа кыыс аҕалаһан-мэҥилэһэн оонньуу эбэтэр сорукка киирэн кэллэхтэринэ Лэгэй муҥнаах суоҕа куту-сүрү кутугуната хамсатан курус аҕай куһаа хара туругу үөскэтэр. Лэгэй эрэйдээх баара буоллар дэлэҕэ да хаалсыа этэ дуо, үгэстэринэн куота көппүт убайдаах аҕыһын сырсан дайбаннаах мырата буолан тоҥонохторун сыыһын такытан түргэн-түргэнник ойоҕосторун сууралана-сууралана сүүрэн ибигириэ этэ. Күүтүҥ, күүтүҥ, миигин хаалларыммаҥҥытый, күүтүҥҥүтүй, эдьиэй, убаай, ээ ыадьээ, ыадьээ дии-дии ытаары уоһа сөллөйө-сөллөйө Маарыйалаах чоойун кэннилэриттэн хайаан да саппай уопсан, улахан киһилии оттомноох сирин ооккотун аһыы баҕайытык туттан тыын быһаҕаһа тыынан кэлиэхтээҕэ. Дьиэҕэ киирээт да били уорастыйбыт, бурулуйбут дьүһүнэ өһүтэн, атын аҕайдык энньэс гына мичээрдээн мыттыйыа этэ, Лэгэй барахсан. Биир оһоххо тыһыынча кирпииччэ холкутук тиийэр, үктээн бүтэрэн баран кырыһы кырыһа тиэриллибит кумах сиргэ үрүт үөһэ кыстаан, мунньан, Кууһума дьаһалынан кини көрөн-истэн ыйан-кэрдэн биэриитинэн сиикэй кирпииччэбитин уматабыт. Уматылыннаҕына буһан кытарар, эбии чэҥиир, кырылыы лыҥкыныы сылдьар буолар, бэл ардах да түспүтүн иһин суурайбат. От үлэтэ саха киһитин сүрүн үлэтэ. Төһө да төһө от оттоммута уонна от ходуһаттан төһө сөлөгөйдөөх хомуллубута быһаарар. Колхуос сүөһүтэ хайдах туох туруктаах урааннаах уһун кыһыны туоруоҕун, төрүөх төһө эбиллиэҕин устунан хас биирдии киһи сыл түмүгэр үллэстэр дохуота төһө буолуоҕун. Икки сайын Муосталаахха балык биригээдэтигэр үлэлээн баран уот быһылаана буолбутун нөҥүө сылыгар ахтылҕаннаах отум үлэтигэр дьэ төнүннүм. Маҥнай уонтан тахса хонукка Арыылаахха илиинэн оттоон баран Өҥсөөччү эбэ эриэ-дэхси киэҥ үүнүүлээх ходуһатыгар киирдибит. Киирдибит да диэн миигин бэйэбин эрэ хонуу биригэдьиирэ Буолка Микииппэр от мунньар массыынаҕа үлэлэтээри ыҥыран ылла. Олох сайдан охсор, мунньар массыыналар кэлэннэр күүс үлэтин лаппа чэпчэттилэр. Саҥа кэлбит тэриллэри сонурҕааһын бөҕөтө, сөҕүү-махтайыы, көрүү-истии, тула хаама сылдьан туппахтааһын, эргийэ көтө сылдьан имэрийии, икки атахтаах обургу өркөн өйө тугу-тугу сатаабатаҕа, айбатаҕа, туппатаҕа баарай. Балаҕаччыга Калинин холкуоска тыа хаһаайыстыбатын массыыналара эрдэ кэлэннэр сорохтор кэм билэллэр, биһиги холкуостан өссө оҕустаран, мустаран көрө сылдьыбыттар да бааллар. Бастаан утаа эрэ дьик-дьак туттан баран, кэлин үөрэнэн холкуос отчуттара ону аны массыыната суох, сатаныа да суох курдукпут. Мэктиэтигэр Урут хайдах маннык үтүө сэптэрэ суох сылдьыбыппытый дэһэбит. Оҕус сиэтэр оҕолор ходуһаҕа киирэннэр охсор, мустарар дьону сүрдээҕин дьиктиргээн батыһа сылдьан көрөллөр. Омурҕаҥҥа аттар булгутуллубуттарын кэннэ былдьаһа-тарыһа хардары-таары массыыналары ыттан тэһитэ кэйиллибит үүттээх тимир олоппосторго олорон, кинилэр эмиэ үлэ үөһүгэр түһэллэр. Ходуһаҕа хасыылка тырылыы тыаһыра, колхуос ырыа-тойук аргыстаах эдэр да, эмэн да отчуттара күлсэн-халсан күйгүөрсэр саҥалара оо, ама, туохха ситэри тэҥнэнэн хоһуйуллуо баарай, көхтөөх, күүрээннээх, күргүөмнээх от үлэтэ барахсан. Үлэҕэ үлүһүйэн эбэтэр ардах түһэр сибикитэ билиннэҕинэ ходуһаттан олох хойут, иккис туман түһүүтэ биирдэ тахсабыт. Өҥсөөччү эбэ өҥ буордаах өнөрдөөн үүммүт тыала ходуһатыгар хасыылканан от оҕустарааччыбыт Уйбаан Помус диэн биһигини саҥа тиэхиньикэҕэ үөрэтээри атастаһыкка кэлбит балаҕаччы киһитэ. Арыылаах эбэ оттонор ходуһата хаһырыа-хаһырыа онон-манан оҥолох-чоҥолох сытар элбэх көрдүгэттэрдээх көлүйэлэрдээх, бырдыргыы-бырдьыгыныы сытар сиикирик кырыстаах онон икки ат соһо сылдьар массыыната киирбэт. Колхуоспутугар кэлбит биир от охсор, биир от мунньар массыынаны дэхси сирдээх чиҥ соҕус үктэллээх күөл ходуһатыгар киллэрдилэр. Атын биригээдэлэр бары илиинэн үлэлииллэр. Тиэхиньикэнэн оттуур абыраммыт дьон диэн биһигини ордугургууллар. Мин маҥнай утаа хонуу биригэдьиирэ ыҥырбытыгар кыайан сатыам суоҕа биир эмит уолга мустарбаттар эбит дуу дии салла санаабытым, онтон оҕо киһи билиэх-көрүөх баҕам батарбакка сөбүлэһэн өҥсөөччүгэ тиийэн аны массыынанан от мустарааччы массыньыыс буолан хааллым. Туох да улахан уустуга суох судургу тэриллибит саҥа үлэбин бэркэ диэн сэргээтим. Баара-суоҕа биир ырычааҕы сөп-сөп тэбэн биэрдиҥ да бүтэр. Оттон аны буостуктааһына баҕас уруккуттан нэмин табан сатыыр билэр ахан үлэм буоллаҕа. Биир үксүн ол да иһин сылгыга сыстаҕас диэн биригэдьиир от мустарыытыгар миигин ылбыт. Урут өҥсөөччү ходуһата отчуттарынан туолар бэйэтэ быйыл сайын баара-суоҕа биэс киһилээх бэрт дьаһамыр биригээдэ чэлгиэн сиргэ томтор ходуһаҕа кэлэн түһэн сытан, күөл кураанах сирин түөрэтин оттоотубут. Хор олох сайдыбыта диэн оннук. Уон киһи үлэтин биир массыына уонна масыньыыс толуйар, солбуйар. Маннык мунньардар охсордор элбээтэхтэринэ хас биригээдэ аайы баар буоллахтарына оттуур судургу сууххай да буолсу дии саныыбын. Мустара сырыттахха салгыннаах күн, бэл үөн-көйүүр суҕараан сүппүккэ дылы, омурҕантан омурҕаҥҥа диэри улаханнык утаппаккын даҕаны. Аҕыйах хонук иһигэр массыынам тугун хайдаҕын үөрэтэн биллим, дэмин таптым. Олус хойуу гына субурҕалаатахха кыраабылым бөтөн оппун соһон кэбиһэр эбит, көрө сылдьан быһыта тыытан мустарабын. Биир сиргэ тырытан аҕалан төһө кыалларынан субурҕалбын уһата сатыыбын, ардыгар дулҕаҕа саһа сытар окко-маска тардыллан кыраабылым тииһэ тостон лас гына түһэр. Оччоҕо чугас буоллахпына сонно тута тэйиччи сылдьар түгэммэр омурҕаҥҥа отууга кэлэн саҥа тииһи олордон уларытабын. Хабата кыыһа Даарыйа диэн миигин кытта араба саастаах кыыс уонна били Сангаарга таас чох хостоонугар баран үлэлээбит Уйбаныаба Сөдүөрэ устар уһун күнү быһа мустарбыт оппун бугуллууллар. Киэһэ ходуһаттан тахсыах иннинэ кыргыттарга көмөлөһөбүн. Субурҕаларбын быһыта тыытан бутуйан биэрэбин. Ордук түһүөх сибиккитэ ардах түһүөх сибиккитэ билиннэр эрэ бары саба түһэн бугуллуубут. Хас да күн ходуһаны биир гына таттарыллыбыт субурҕалар хадьымалга хаалыа суохтаахтар. Арай Уйбаан Пуомус биир кэм тохтоло суох оҕустаран таралатар. От охсор массыынаҕа саҥа көлүллүбүт соноҕостор сүнньүлэрин сүгүн туппакка маҥнай утаа эрэйдии сырыттылар. Дарайыы уола Тыһы бүтэрбит Ньукулай ат сиэтээччитинэн ананна, кэлин киһи дэҥнэниэ диэн уонна ат сиэтээччигэ сылаата бэрдин иһин ити ньыманы тохтотон наар буоһанан эрэ салайар буолан тураллар. Уйбаан Пуомус сарсыарда икки аты көлүйэр, күнүс онтуларын ыыталаан саҥа көлөлөрүнэн солбуйар, киэһэ омурҕаҥҥа сарсыарда илдьэ сылдьыбыт аттарын хат көлүнэр. Ол оннугар нөҥүө күнүгэр бэҕэһээ биир омурҕан үлэлээбит аттар бүгүнүгэр Аны кинилэр икки омурҕан устата охсор массыынаны соһон талыгыраталлар. Соноҕостор уонча хонукка эриллэн-мускуллан, имиллэн үөрэммиттэрин кэннэ Ньукулай уол ат сиэтэрин тохтотон аны кэбиһиигэ барда. Эппит хоту сылдьар улахан киһи курдук сүрдээх бүгүрү үлэһит. Ийэлээх аҕата таптаан Ураанньык диэн ааттыыллар. Оҕолор ардыгар Ураанньык-ураанньык, чок-чок-чок диэн. Дьээбэлииллэр. Ньукулай өһүргэммэт, бу да дьону солуута суох диэбиттии сүүһүн аннынан сүр оттомноохтук сүргүччү көрөн кэбиһэр. Майгытынан хайдах эрэ модьу муҥнааҕы санатар. Уйбаан Пуомус сороҕор хотуурун тоһутан кэбиһэн отууга кэлэн саҥанан уларытар эриэ-дэхситэ суох оллороот-боллороот сири мөҕүттэн уоһа чорбоҥнуур. Ходуһа буолан баран биир эмит сиргэ хайдах дэбдиргэтэ суох буолуой, хотуур тоһунна да хаалар, хата саппаас быһаҕы хаһы да аҕаланнар үлэ улаханнык атахтаммат. Саҥа кэлбит мунньар да охсор да массыыналар акка хайдах сөпкө көлүллүөхтээхтэригэр тиийэ ыйар-кэрдэр анал быраабыла кинигэлээхтэр, сээкэй саппаас чаастаахтар. Ардыгар аны хотуурун суор тумса диэн ааттанар тимирэ тостон хаалар. Ону эмиэ саҥанан солбуйар. Киэһэ аайы хайа эмит сололоох киһиэхэ ахчаллан турар атахтардаах чочуну күүгүнэччи эрийтэрэн бэркэ диэн оҥостон, кыҥаан кыладыйа-кыладыйа хотуурун сытыылыыр. Ньукулай Пуоҥус миигин итинник гын, маннык гын диэн сүбэлиир, бэйэм да барыны-бары ымпыктаан-чымпыктаан көрөрбүн-истэрбин олус сөбүлүүбүн. Ат барахсаны аҥаардас имэрийэ-томоруйа, үлбүрүйэ да сылдьар астык. Оттон миинэр, көлүнэр туһунан этэ да барыллыбат. Дьөһөгөй оҕотун көлөһүнүнэн сыта кытары муннугар ураты минньигэстик дьарылаан киирэн дьиктитик дьэгдьитэр. Салгыны Сайын айааһааһын, сылгыны сайын айааһааһын син биир кыһыҥҥылыы сүнньэ биир, ол эрээри кыра уратылардаах, ол кырабыт эмиэ да улахан суолталаныан сөп. Сайын айааһанар миҥэ да, көлүүр да сүөһүтүн 2-3 хонукка кур отунан аһатан баайыллар уонна аһара тамаҕын хатарбат гына көрөн уулатыллар. От охсор массыынаҕа саҥа көлүллэр соноҕоһу үчүгэй үчүгэй төрүччүт аты кытары көлүйэн үөрэтэллэр. Сэп-сэбиргэл барыта орун-оннугар тупсаҕай оҥоһуулаах бөҕө-таҕа буолуох тустаах. Сүрэхтээх-бэлэстээх үлэҕэ үөрэммит олох ат саҥа көлүллүбүт сылгыны бэйэтэ такайар үгэстээх. Ордук хос хамсанан мөхсөөрү сүнньүн туппакка таска тахсаары эбэтэр сүрэҕэлдьээн найылаан соһуллаары гыннаҕына били быһа хадьырыйан ытыран имнэнэн дьарыйан биэрэр. Сылгы үксэ бэрт сотору сыһыйан хайа да үлэҕэ түргэнник үөрэнэр. Кинилэр көлүүр сүөһүнү солбуйуу үгэһинэн тыа хаһаайыстыбатын араас массыыналарыгар көлүйүллэллэр. Арай ис хааннарыттан тэһии, сиргэмтэх эбэтэр улаханнык уйуһуйуохтарыгар диэри сыыстарбыт эрэ сылгылар нэмнэрэ табыллыбакка уһуннук эрэйдиэхтэрин сөп. Ол охсор ат дугаламмат, мунньар ат дугалаах. Хас биирдии сылгы туох эрэ туспалаах ураты уҥуохтаах, арҕастаах, онон сэп-сэбиргэ чопчу ол көлүнэр көлөҕөр дьип-дьап курдук сөп буоллаҕына сатанар. Олус уһун олгуобуйа киэҥ хомуут ат айааннаатаҕына дэлби эйэҥэлээн сахсыллан көлө сидиэлкэҕэ арҕаһын баттатар, бааһырдар. Устаҥныы сылдьар хомуукка моонньун аалларар. Сайын куйааска ат бааһа оһо охсон биэрбэтин оҕото сыттаҕа. Сэдиэлкэ хаптаҕайа үчүгэй, олус туруору буоллаҕына түөрэ барар, өссө ардыгар ат аннынан өҥүргэһин баттаан тоҕолоҥ да оҥоруон сөп. Сылгы сыыстарара диэн бэрт кыраттан, өлөрө да ол курдук дөбөҥ. Туох да суота солуута суохтан, ып-ыраас кырдал устун хааман иһэн илин атаҕынан ураҕас сытарын үктээн үтэҕэһэ үтэһэҕэ үөлбүт соболуу курдары тахсыар диэри атыллара диэн, сайын олус тото аһаан баран бүдүрүйэн охтон куутуйатын хайа түһэрэ диэн, хайа баҕарар тыынар тыыннаах өлөрө кэллэҕинэ бэрт дуона суохтан өлөр. Өлбөтө кэллэҕинэ хайдахтаах да ынырык буому мүччү түһэн туоруур. Бу кыһын Дьыксаак Апанаастаах Балаҕаччыга сылгы үүрэн бара сырыттахтарына, киэҥ дал иһигэр булумахтаспыт сүөһүлэри арааралларыгар Лэгиэнтэйэп Кууһума тоҥ сылгы сааҕынан биир убаһаны сүүһүн ойбонугар түһэрэн тута Дьөһөгөй айыытыгар ыытан турар. Хор сылгы кэбириирэ диэн оннук, өлөр күн-дьыл ыган хаайан тирээн кэллэҕинэ ханна да саһан куоппаккын, өлүү толору оҥоһуулаах кэннигэр да саспытыҥ иһин хара дьай илиитинэн хаба тардан ылар баҕайыта. Эбэм биир үһүйээни кэпсээбитин өрүү өйдүүбүн. Былыр Тоҥкуччах диэн киэҥ алаас өтөҕөр биир кыыстаах, үс уоллаах Тэрээскилэр диэн ыаллар олорбуттар. Улахан уол саҥа ситэн-хотон иһэн олорор эбэтигэр олорор эбэтигэр көтөр сымыыттыы сылдьан муус тостон кута хараҕар түһэн өлбүт. Ууга түспүттээх ыал ыччаттара, уруулара-аймахтара ууттан мэлдьи өрүү да сэрэнэ, тэйэ тутта сылдьыахтаахтара эбитэ үһү. Хаһан баҕарар ханыы көрдөтүүлээх буолар эбитэ. Тэрээскилэр аттыларыгар Дьүксүһүн диэн улахан хомуһуннаах сиэмэх ойуун олорбут. Нуучча үөрэҕэ итэҕэлэ үөдүйэн тэнийэн Балаҕаччыга тутуллубут таҥара дьиэтин ийэ куолакалын тыаһа чуумпу күн үс көстөөх Тоҥкучах алааска тиийэ ньириһийэрин истэ-истэ тэрээскилэр аҕалара Муот оҕонньор ойоҕунуун уолаттарыныын илин диэки хайыһан туран хонуун итэҕэли ылыннаҕым аатыран кириэстэнэн сапсыналлара үһү. Ону көрөн Дьүксүһүн ойуун оҕонньорго ити айылаах Дархаһыйан үҥэр-сүктэр таҥараҥ да эйиэхэ абырыа суоҕа диэн сэтэрээбит. Алааһынан аат ааттаан аарыгыра айгыстан сылдьан оҕолору сүрэхтии-сүрэхтии саҥа кэргэнниилэри бэргэһэлии-бэргэһэлии өлбүтү ырайга атааран саалыыр мэлииппэ ааҕа-ааҕа ас киэнэ амтаннааҕын кэһии киэнэ кээрэтиилээҕин кыбынан барар сыа-арыы ньалҕарыспыт аҕабыыттары ойуун олуһун диэн атыҥырыы абааһы көрөрө эбитэ. Ити аҕабыыттарыҥ Бөтүрүөп диэн ааттыыр биир бэлиэ күннэригэр уолаттарын иккиэн ууга былдьаныахтара диэн Дьүксүһүн Муот оҕонньору көрүү көрүүлэммит. Оо, мин абааһыларым айах хамсатыылара дии санаайаҕын үөһэттэн ыйаахтара, оҥоһуулара оннук диэбит. Муот оҕонньор саха итэҕэлигэр нуучча таҥаратыгар да иккиэннэригэр сүгүрүйэрэ эбитэ үһү. Сол күн алааһыгар балаҕаныгар кэлэн уолаттарыгар ойуун туох диэбитин этэн сэрэппит. Өр-өтөр буолбатах окко киирэр Бөтүрүөп таҥара күнэ тиийэн кэлбит. Тэрээскилэр ходуһаларыгар киирбэтэхтэр, оҕонньор бу күн уолаттары тыыланалларын төрүт боппут. Бэйэлэрэ да кэчэһэ, дьиксинэ саныы сылдьар дьон өтөхтөрүттэн ханна да барбатахтар. Муот оҕонньор эмээхсининиин Бөтүрүөп таҥара аатын ааттыы, кириэс охсунан сабдыҥнаһа-сабдыҥнаһа сарсыардаттан үҥэн тахсыбыттар. Дьүксүһүн ойуун көрүү көрүүлэммитэ мэлдьи туолара эбитэ үһү, онон улаханнык ороһуйан куттанан сол күннэрин кээрэппиттэр. Күн дьааһыгыран барбыт кыра уол таска ампаар дьиэҕэ сөрүүҥҥэ утуйардыы оҥостон сыппыт. Эмискэ ханна эрэ ыраах кэҕэ этэн кэҕиҥнээбит, өтөн үөтэн өҥдөҥөлөөбүт, куоҕас хаһыытаан хахаарбыт. Ити кэмҥэ олорор эбэлэрин хаба ортотунан дьоһуннаах ала холорук иэҕэҥнии-иэҕэҥнии, хоҥкуҥнуу-хоҥкуҥнуу куһугуруу кустуктанан күөл Ийэ уутун өрө ытыйан ааспыт, ону даҕаспытынан арҕаа саҕах кэтэҕиттэн тыстаах баттахтаах эһэ тэллэх саҕа ыас хара былыт халыҥнаан тахсан, тэнийдэр тэнийэн алаас үрдүнэн ыадаста ыйанан кэлэн, атыйахтаах ууну таҥнары туппуттуу дохсуннук ардаан курулаппыт. Күнүс күҥкүйэр күүгүнэс куйаас эбитэ үһү, балаҕаҥҥа хаалбыт улахан уол халҕаны сэгэтэн көрбүтэ. Ити бу көстүбэт үлүгэр эбит аан чанчыгар таска хаалбыт туос ыаҕайа хайыы-сахха туолан таһынан баран дьалкыһыйан эрэрин көрөн, эриэн ситии быатыттан искэ ньылбы тардан ылбыт да, ытыһын тилэҕинэн иһит түгэҕиттэн өрө көтөҕөн иҥнэрэн иҥсилээхтик иһэн киллиргэппит. Хабарҕатын көмөгөйө култараҥныы хамсаан утаппыт омунугар харса суох ыйырбахтаабыт. Ол туран биир түгэҥҥэ куолайын атырыата аһыллан ардах уута көбдөҕөр үргүлдьү ааспыт. Төлө туппут ыаҕайата хаппыт буорга түһэн хайа ыстанан халыс гыммыт. Чачайбыт уол өнүргэһинэн көрбүтүнэн тобуктуу түспүт, икки илиитинэн хабарҕатын туттубутунан тыынын ыла сатаан өрө мөхсөн сүгүллэммэхтэммит, устунан өйүн сүтэрэн көҕөрө өлөн барбыт. Балаҕан иһинээҕилэр уолга сапта түһэн сахсыйа илгиэлии сатаабыттар да туһа тахсыбатах. Муот оҕонньор кыра уолун саныы биэрээт таска ойбут. Тыын быһаҕаһа тыыммытынан ампаар хаахынаабыт халҕанын тэлэйэ баттаат искэ көтөн түспүтэ. Арай, оччугуй ити курдук адарай оронугар иттэннэри түһэн бэрт холкутук утуйа сытар эбит. Оҕонньор эрэйдээх сүрэҕэ көбүөхтээн уҥуох-илиэх илиитэ салҕаластыы-салҕаластыы ахсааннаах эрээри алыс уһаабыт уула сытыйбыт баттаҕын быыһынан харахтарын муҥунан мэндээриппитинэн чугуруҥнуу-чугуруҥнуу чугаһаан кэлбитэ, бии киһитэ былыр үйэҕэ баран хаалан, этэ тымныйа охсон кубарыйан куурбут. Муот сордоох кырыылаах сыҥаҕа эйэҥэлии-эйэҥэлии кичэйэн кыҥастаспыта уолун сүүһүн хабар ортотугар буулдьа тобулбутунуу хайаҕас оҕото чөнөрүйэр үһү. Өрө хантайан көрбүтэ дохсун ардах тобук устата халыҥ үрүт буору курдаттыы охсон хараардыбыт. Уол баһын туһаайыытынан соҕотох таммах өһүө маһыгар ыанньайа ыйанан субу түһээри атын аҕай иччилээхтик дьэргэйэн килэбэчигэ-халабачыйа турара эбитэ үһү. Субу күн субу түгэҥҥэ тыынара быстар ыйаахтаах уолаттар өлүү айаҕыттан хана да куотан саһан быыһамматахтар. Ууга түһэн өлөр оҥоһуулаах дьон үһүөн ууттан өлбүттэр. Оҥоһуу ыйаах диэн көр оннук. Мин от мустарар аатым Хопчороох, уонун ааспыт үрүҥ өҥнөөх сылгы субу-субу төбөтүн өрө ханарытан илгистэммэхтиир, дьүккүйэн истэҕинэ муннун аннынан хойуу эҕэһэ быыһыттан бурҕалар соһуйан өмүрэн ахан сүүрэн мөлбөрөҥнөстөхтөрүнэ батыһа көрөр үгэстээх. Буоһабын тарпакка холкутук да ыытан иһэн тур-тур диэтим да бэккэ сүөтүк улгумнук хорус гынан тохтоон хаалар уонна бу туох буолла диэбиттии хайаан да хайыһан көрөр. Куйаас күн бырдаах күлүмэн ат чараас халтаҥ сиригэр мустан тэһитэ кэйэн быһыта ыстаан сордууллар. Хопчоролоох сарбыллыбатах хойуу кутуругун уһун күнү быһа биир кэм дэйбиирдэнэр маҥан бэйэтэ алатыйан онон-манан кытара кыыһар. Уйбаан Пуомус бырдыргыы бырдьыгыныы сытар сымнаҕас сири оҕустарбат, өҥөрдөөн үүммүт от өлгөмнүк ордон хаалар, күөл сорох эҥээринэн бэрт киэҥ сиринэн тайыыр. Уолаттар күһүн күөрэппит кустарын көрдүү сылдьан хараҥаҕа киһини куотар өлөҥҥө Хоккурааҕа мунан хаалан сарсыардааҥҥа диэри төттөрү-таары мэскэйдэнэр түбэлтэлэрэ кытары баар буолар. Өҥүрүк куйааска бөтө үүммүт өлөҥ хоккураа иһигэр көймөстүбүт сииккэ күн уота ыган мэктиэтигэр салгын да тиийбэт курдук, саас аайы тыатын саҕатыттан уутугар диэри өртөммүт ходуһа лаҥхата суох, өрт кэмэ аҕыйах хонуктаах, тутуу былдьаһан өртөммөтө да өҥсөөччү ходуһата халаан уутунан туолан үөһэ көр, аллараа көр барыта күөх халлаан урсуна буолан биир кэм мэндээрэр. Айан суола кытары уу ортотугар хаалар. Саас уолбут пиэримэтэ көһүөн иннинэ муосталаахха оҕуһунан үүт, суорат илдьэн биэрэн баран балык тиийэн, тиэйэн кэлэн үллэстэн сиибит. Сыарҕалаах оҕуһу миинэн иһэн киһи эбэ-хаба ортотунан айаннаан иһэр курдук сананар. Уутун дириҥэ эриэ-дэхси ходуһа буолан адарайга тиийэр-тиийбэт биир кэлим сорох сиринэн эрэ таһымныыр. Бэс күөлэ онон сирэ кумах, кытаанах. Эбэ үрдүк тыата ыраах дьэндэйэр. Тыаттан көлөлөөх айан киһитин одууластахха, уу үрдүнэн уйдаран баран иһэр курдук көстөр. Охсуллуох айылаах сөрүө да саҕа күөх сөлөгөй от дэлэҕэ таах хаалбат. Сотору ырыыскаһыттар кэлэн үөскэ массыына киирбэтэх сирин илиинэн охсон онон-манан куска үөмэр кыламаны эрэ ордордулар, бэл хордоҕойго хаалбыт дулҕалаах, талахтаах тирбэҕэни кытары үлтү сыстылар. Хаһан баҕарар от охсулуннаҕына ходуһа уута тардан барар, онон күөл үөһэ оннук айылаах киһи тобугунан кэһэ сылдьан дайбыыр сирэ буолбатах. Охсооччулар Дөйүө Дьөгүөр, Лэкээрэ эмээхсин уола Бүөтүр, култууралаах Өндөрөй, мунньааччылар Аппырыыс диэн биэс уончалаах дьахтар, Батыахаба Балбаара, Батаахаба Балбаара диэн эмээхсин уонна мин дьүөгэм Тороос. Отчуттара бары биир сиргэ сытабыт, хас да от отууга хонобут, чэйбитин биир уокка өрүнэбит эрээри, отуу айаҕын аайы тарҕаһан тус-туһунан аһыыбыт. Култууралаах Өндөрөй хаһан да кими да кытары кыттыспат, бэйэтэ соҕотоҕун ойуччу баран олорон аһыыр. Өндөрөй Уйбаныаба Аҕааппыйа диэн сүрдээх үлэһит дьахтары кэргэн ылан, икки оҕолонон баран ыт баһа кыһыл көмүс кытахтан төкүнүйбүтүгэр дылы арахсан хаалан турар. Аһынан, таҥаһынан-сабынан дьоно хааччыйаллар, бэйэтэ да тус соругар баҕас букунайар киһи. Омурҕан кэмигэр саҥа-иҥэ, күлсүү-халсыы ордук күйгүөрэр. Тороос биэки иэл-тиэл араа-бараа саастаах дьон өрүү бииргэ кэккэлэһэ олорон туох баарынан-суоҕунан кыттыгаспыт. Тороос миэхэ этэр: «Көр Аана, култууралаах киһибит Өндөрөй торҕон баҕайы диир. Тоҕо хотуй, сиикэй арыытын тымтакаҕа симэн матаҕатыгар укта сылдьар онтутун лэппиэскэтигэр бистэн баран таҥнары тутан олорон сиир. Ол тоҕо? Арыытын көрдөрүмээр, ама дуу, ымыйыҥ ини, кырдьык-кырдьык, тороос харахтара үөннээҕинэн кылахачыһаллар. Мин дьээбэҕэ тиллэр киһи сэмээр туран Өндөрөй ол курдук хойуу үөт төрдүгэр күлүккэ биһиэхэ көхсүнэн буолан тэбинэн сахсынан ээр-сэмээр чөрү-чөкөччү аһыы олороругар тиийэбин. Кыһын колхуос ыскалаатыгар бырааһынньыкка көлөһөн күнүн суотугар абаанса эт түҥэтиигэ буоллаҕына, били уопсай үлэҕэ ыарахан атахтаах дэммит Өндөрөй бэйэтинэн тылланан ким хайа иннинэ сүгэтин туппутунан дэлэгэччийэн кэлэн наар эт этчээччинэн сылдьара. Оттон онно эт бытархайын, сылгы сыатын босхону алыс кыайа туттан кэбиһэн моҥкурдаан сүрэҕэр астаран нэһиилэ кыаһаҥныыр, сытар мээрик буолан хаалар. Туохха барытыгар куруук өлбүт-быстыбыт тарпат тараһа тиийбэт тирии кини аатырар. Өндөрөй, киһим соһуйан ходьох гына түһэр, торооско биир кымаах табаах бэрсиэҥ үһү. Туох даа, Өндөрөй истибэтэҕэ буолар кыараҕас харахтан эбии кыаратан өр көрөн симириҥнэтэр. Торооско биир кымаах табаах бэрсиэҥ үһү. Табаах дээ, табаах, табаах, ол тоҕо, отто тардаары гынар. Биир кымаах дээ, һээ, биир эрэ кымаах. Эрэ даа. Отонноотоххо оҥоойук туолар, биирдии кымааҕынан бэриһиннэрдэххэ, быдараах да таһынан барар. Култууралаах Өндөрөй өһө хоһооно хата киэр инньэ. Бэйбириэт саппыйатын сүөрэ мохуорка кымаахтаан ытыспар кутар. Төннөн кэлбиппэр Тороос «Тыый, тимир тыгына хара хайдах төлө ыһыктыбытай, үөһэ тэстибитэй, көрдөөбөтөх киһи көрдөөҥҥүн биэрдэ ини» диир мохуоркатын сонно тута хаһыат кумааҕытыгар бэрт үөрүйэхтик эринэн, отуу сөҕүрүйэн эрэр уотугар тымтык даҕайан уматтан табахтаан бусхатар. Тороос табахсыт бэрдэ, дэлэ киһи табах туһугар иһэ хайда сыһыар диэри аһыа дуо, биирдэ күһүн Мундулуҥдаҕа кэлэ сырыттаҕына үрэхтэн төннүү мунду мундута тууга лыык курдук киирбитин таһааран улахан алтан күөскэ лыгыччы буһаран мииннээн сиэбиппит төһө да минньигэһин иһин бүтэй дьон төһөнү борсонуохпутуй баһаан ордубута. Тороос аһаан бүтэн баран үгэһинэн бэриһиннэрэн табахтыах киһи эмээхсин ыалга тахсан хаалан биэрбитэ, ол олордохпутуна Айдаҥтан атын атынан эдьиийбит Өксөөн мэтэһитэн тиийэн кэлбитэ. Ордубут күөстэн сиэбитэ хайа бу баччалаах үчүгэй аһы таах хааллараа гыммыккытый, тоҕо кимири хомуруһаабакка кыргыттаар, эдэр оҕо дьон буолан баран диэбитэ. Тороос эдьиийин ыксатыгар олорон тула-мала үөннээҕинэн көрүлэнэ-көрүлэнэ табаҕынан быстаран хаалбытын үҥсэргээн эрэйдии быктарбыта. Өксөөн, чэ бу ордубут күөһү сиэн кэбис, табаҕын мин биэриэм, эмээхсин саппыйата баар ини диэн дьээбэрбитэ. Тороос өс киирбэх алтан күөстэн ордубут мундуну миинниин оттуун чугуун иһиккэ куппуппутун үрдүттэн сиэн бахсырыйан барбыта бэйэтэ да сөп буолуор диэри аһаан тотон олорбут дьүөгэм маҥнай утаа эрэ кыайа-хото борсонуох курдук буолан иһэн сотору тохтообут. Оо, сөп буоллум, иһим-иһим икки тыһынан аһын хаатын имэриммэхтээбитэ. Өксөөн тороос иһин уҥа-хаҥас өттүнэн сэмээр баттыалаан көрө-көрө, «Ээ, манан баҕас биир луоска киирэр сирэ баар диэх отой. Оттон манан үс луоску» дии-дии чугууннаах мундуну түөрэтин сиэтэн кэбиспитэ. Өксөөн эппит тылын толорон ийэтин саппыйатыттан ботуччу соҕус табах кымаахтаан ылан торооско биэрбитэ. Тастан эбээ киирэн чугууну кураанахтаммытын көрөн баран, «Бу да кыыһы, оҕо иһин алдьатаары гыммыт буолбаат» дии-дии сүүһүн аннынан сүргүччү одуулаһа-одуулаһа сонньуйа-сонньуйа Өксөөнүн саҥарбыта. Биһиги биир кэм күлсэн бычыгыраспыппыт. Отчуттар биир көрүдьүөс киһибит Балбаара эмээхсин. Балбаара бэйэтэ да бэтиэхэлээх кырдьаҕас. Аҥаардас дьүһүнүттэн-бодотуттан да киһи күлүөх курдук. Сүрдээх оттомноох баҕайытык туттан туран үөнү ыйытар үгэстээх. Бэйэтэ төрүт күлбэт, бэркэлээтэҕинэ мүччүҥнүүр эрэ. Үөрэҕэ суох, суругу-бичиги ахсаана букатын туура билбэт. Эмээхсин хата ол оннугар кыраҕы булчут бэрдэ, биир кыһын талах чааркаан атытан 19 бэлиэлээҕи бултаабыт. Онтутун сыа-сым курдук тутан-хатаран мунньан баран хайа эрэ оскуола оҕотун ыҥыран киллэрэн түүлээҕин тэлгэтэн «Бу хаһый тоом, төһө эбитий?» диэн ыйыппыт. Онуоха ыамайы уоһун чорбоҥнотон тура түһэн баран бэрт чобуотук «Эбээ, Баһаам бултаабыккын, 20 буолуон биир итэҕэс диэбит. Балбаара нөҥүө күнүгэр лааппыга баран түүлээҕин туттарбыт. Атыыһыт көрөн-истэн барытын туппут түмүгэр Батаахаба булда 19 кырынаас дии-дии харандааһын кыычыгыраччы баттаан испииһэгэр эбии суруйбут. Онуоха туран эмээхсин өрө татыахайдана түспүт. «Эс, хайдах оннук, тугу-тугу баллыгырыыгын, хайдах оннук итаан хаалыай? Эн бу Арамаан уола биллэр киһи оҕотоҕун, ол-бу буолума, үөрэҕэ суох эрэ диэҥҥин балыҥкалаама, күн бэҕэһээ булдум ахсаан дьоҥҥо аахтаран турабын, 20 буоллум сыччах биир тиийбэт диэбиттэр, ону хайдах бэйэҥ бэйэҕинэн сирэйэ-хараҕа суох 19 диэн чыыбыргыы тураҕын диэн улаханнык баттаммыт, атаҕастаммыт киһилии аахсан көрбүт. Көр, Балбаара эмээхсин үөрэҕэ суох оннук көрүдьүөс түгэннэргэ элбэхтик киллэрэн дьон уос номоҕо оҥостон саныы-саныы күлэ сырыттахтара. Эмээхсин хата онтон төрүт кыһаллыбат, кэлин бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйэн, сонньуйан киһи эрэ аһыныах, сирэйин энньэтэ-энньэтэ мыттыйа-мыттыйа күлэр. Балбаара эмээхсин төһө да сааһа ырааттар, хас сай аайы эдэрдэри кытары ходуһаҕа киирэн оттостоҕуна эрэ сатанар, астынар. Сарсыарда ким хайа иннинэ эрдэ турааччыбыт кини, уу баһан уотун оттон барыны бары түбүгүрбүт буолар. Эмээхсин чаһы диэни билбэт аата лоп-бааччы биир кэмҥэ уһуктар. Биһиги эдэр оҕолор сорох киэһэ сээкэйи баты баллыгыраһан хойут утуйабыт, оттон Балбаара эрдэ ким хайа иннинэ хаптайар. Уйбаан Пуомус абаҕата сэрииттэн аҕалан бэлэх биэрбит үрүҥ көмүс кыабакалаах бэйэтэ ааттыырынан Байбал Буруо диэн ойоҕоско имнэннэҕинэ аһыллан кэлэр чоху көхсүн курдук хаппахтаах чаһылаах. Уйбаан мин чаһыыбар Москубаҕа Кириэмил чаһыытын тэҥнииллэр диир. Оннук эҥкилэ суох үлэлиир үһү. Тороос эдьиийин Харытыан Харытыын култайбыт улахан сэрээ чаһытын илдьэ кэлбит. Маҥнай утаа онтутун сарсыарда аайы орулата сылдьан баран кэлин Балбаара уһугуннарарыгар найылаан тохтотон кэбистэ. Тороос хас да киэһэни быһа ыаһах гынан Балбаараны чаһыыга үөрэттэ. Бу кыра эстириэлкэ диэнэ чааһын көрдөрө, улахана мүнүүтэтин эҥин диэн хас сүүстэ хатылаан дойҕохтоото. Эмээхсин мунду миинин курдугунан көрөн туран өйдөөбүт ахан киһилии баһын хоҥкуҥнатар. Түмүгэр тиийэн дьүөгэм сэрээтин отуу тирэх маһыгар күлүк сиргэ тутааҕыттан ыйаан Тэйгэтэн кэбистэ. Сарсыарда бэрт эрдэ Балбаара эмээхсин хаһыыта хаһыыта иһиллэр: «Хотуйдаар, туруҥ-туруҥ, күн ыраатта, туруҥ, чаһыыгыт аччайбыт» диир. Ол төһөҕө тиийэн аччайан турарын туох да билбэт. Эмиэ күлсүү бөҕөтө буола түһэбит. Эмээхсин барахсан дэлэҕэ сыыһа сылдьыа бэйэтин өтө билэр ураты этин-хаанын чаһыытынан мэлдьи өрүү биир кэмҥэ туруортуур. Дэлэҕэ Уйбаан Помус мин боруобунан буолбакка эмээхсин эт мэйиитин чаһыытынан кириэмил чаһыытын тэҥниэххэ баар эбит дии-дии күлэн санна титирэстиир. Улахан чоҥоро төһө да чугаһын иһин от үлэтин үлүскэнигэр сылдьар киһи дьоммун да көрсө охсон кэлэр солоһуох. Биирдэ эмит ыһык ыла да бардахпытына уот ылар кэриэтэ сонно төннөбүн. Хата ол оннугар ардах кэҥин кэмигэр балык үссэнэр туһуттан Ньычаҥдаҕа балыксыт хабата эмээхсиҥҥэ баран алыһары, борохойун, ычаанын чохчоччу сүгэн кэлэбит. Сүүрбэччэ хонукка тура үлэлээһин түмүгэр Өҥсөөччү ходуһатыгар кыралыын-бөдөҥнүүн түөрт уонча от турда. Аны Айдантан икки көстөн ордуктаах Дьээндэ диэн сир уларыйдыбыт, онон быйыл сайын мин массыньыыстаан бүттүм. Сонун үлэбин бэркэ диэн сөбүлээтим. Биригээдэбит дьонугар эмиэ уларыйыы таҕыста. Батаахаба Балбаара оччолоох ыраах чиэски дойдутугар дойдуга кырдьаҕас киһи хаһан ситэн сылдьыай онон хаалла. Дьөгүөлэр дьүөгэлэрбитин Буолкаба Кристина уонна миигиттэн уонтан тахса сыл аҕа сиппит-хоппут кыргыттар Буолкаба Маня, Алексеева Маарыйа бардылар. Уолаттарбыт Халҕарыын уонна Кыыллай Мэхээлэ, биригэдьиирбит Буолка Микииппэр кэлэ-бара сылдьан оттоһор. Оттуу сирбит көстүбэтэрбин, биллибэтэрбин ханнык да диэбиттии саһа кирийэ сатаабыкка дылы саас халаан уута халдьыгыраччы сүүрдэр эрэ кэмигэр көбө түһэн баран уостан симэлийэн хаалар эмиэ да кур лаҥханан сэтиэнэҕинэн бүрүллүбүт эмиэ да будьуруйбут талах тумус ойуурдардаах арыы-арыы алар тыалардаах сорох сиринэн киһини киининэн дулҕалаах сиикэрики ходуһалаах дойду. Күөл һуох, Чолоохтуур диэн дьоҕус көлүйэ үрдүгэр отууланныбыт, көлүйэттэн ууланан чэйбитин өрүнэбит, биһиги биир биригээдэ холугар таһынан сир, көлүйэбит уҥуоргу тэллэҕиттэн абына-табына тапарах үүнэн барар уонна хойдон ыт мунна баппат ыркыйыгар кубулуйар. Урут өрдөөҕүтэ уот имири сиэбит сирэ. От кэбиһэр икки оҕустаахпыт, ыһыкпытын биэстии хоно-хоно Намыынама Маарыйа уола тэйгэ таһаарар. Мин маҥнай утаа Дээҥдэ диэн күөл буолуо диэбитим, оттуур сирбит ходуһабыт аата эбит. Эрдэ имиллэн, буһан-хатан бүппүт дьон уот ааныттан эт үөрэтиитэ эҥинэ суох кимэ охсон киирэн бардыбыт, сииктээх сир ото кэбирэх, боруу да үкэр. Сорох сиринэн халба да быдала, кулун кутуруга манчаары бэттиэмэ хойуутук өрө анньыбыт буолар, Дээндэ оттонор сирэ ходуһата саас эриэн-быраан өртөммүт. Кыыллай Мэхээлэ атах тарын сүһүөхтэрэ ыалдьан бэркэ диэн эрэйдэнэр. Оттуу отуу таһыттан охсон саҕалаһан баран бэйэтэ туспа ойдом сырытта. Халҕарыын кини аттыгар киэҥ баҕараҕы хаба ортотунан манастыырдаан киирэн төттөрү иэҕиллэн кэлэн аны онтутун сөп хайытан харса суох охсон күппээрдэн хотуурун иэдэһэ икки өттүнэн күн уотугар курбуулана чаҕыллар. Кыргыттар бэйэ-бэйэбитин батыаккалаһан иһэн оҥолох-чоҥолох көрдүгэттэртэн иҥнэн тус-туһунан халыйан арахсан хааллыбыт. Дьоҕус көрдүгэттэр эрээри хаһырыа курдук дириҥнэр, кураанах кус бүччүм сиргэ хорҕойон саһан сымыыттаан оҕолорун мэнээк киллэрбит туоһута дулҕа төбөтүн отун салгылыылларыгар үлтү тэпсэн биир кэм ииппэрэй-тааппарай курдук баачаҕайдаабыттар саарбыт кус түүтэ омуна суох сыттыгы хайа тардыбыт кэриэтэ киэһэ хараҥа онно-манна от быыһыгар мээтиргиир-маатыргыыр саҥалара тохтоло суох ханна да өрүү буоларыныы эһэм эппэрдээн суола дэлэй Эһэни мин аан бастаан быйыл сайын окко киириэх иннинэ Мохсоҕоллоох бириистэнигэр бурдук ырда бара сылдьан көрөн турабын. Хаһырыа Маарыйа, Лэксэ Кириисэ мин буолан биирдии аты сэтиилэнэн Мохсоҕоллооххо икки аара биир хонон төннүбүппүт. Көтөлбүтүгэр 75-тии киилэлээх үстүү куул бурдугу ырдыбыппыт иккини бэрэмэдэйдии, биири ыҥыырга, оттон миинэр аппытыгар иккилиини. Биһигини кытары Мохсоҕоллоох бириистэниттэн сельпоҕа бэрэссэдээтэллии иһэр борохуотунан кэлэн баран бириистэн харабынайыгар хоно сыппыт Орто Бүлүү киһитэ Дьарааһынап Мэхээлэ диэн киниэхэ анаан ыҥыырдаах ат илдьибиппитин миинэн аргыстаһан кэлсибитэ. Төннөн истэхпитинэ Тукулааҥҥа хойуу дьанда быыһынан хап-хара эһэ хааһаҕа быраҕаттаан эрэрдии аҕыйахта ойон күскэриҥнээн хаалбыта. Бастаан иһэр дьон Хаһырыа биһикки көрбүппүт бэл аттар сибикилээбэтэхтэрэ. Хаһырыа «Оо, көрүҥ, ол тыатааҕы баран эрэр» диэбитигэр ыҥыыр үөһэ нуктаан бүк түһэн испит Лэксэ Кириисэ «Ханна баарый? Туох баарый? Ким баарый? Эһэ да, эһэ да ээ» Дии-дии тула-малы мэлээриҥнээн турулус-ирилис көрбүтүгэр дьүөгэм биһикки хата күлсэ сыспыппыт. Дьарааһынаппыт эмиэ көрбөтөх этэ. Дээҥдэ сиикэрик сирдээх от үрэҕин киэҥ нэлэмэн ходуһата биир кэм бардар бара турар ардыгар быһыт кэриэтэ хачыгыраччы хаппыт үөттэринэн үллэр сороҕор киһини киининэн адырҕай дулҕаланар онтон эмиэ киэҥ эбэ долгунун курдук күөгэлдьийэр оттоох дэхси сир кэлэн баҕартан баҕарах бэйэ-бэйэлэрин кытта сиэттиһэн салҕана тураллар. Инчэҕэй сир ото охсорго кэбирэх, аны үксэ лаҥхата суох. Онон мэктиэтигэр куоталаһа-куоталаһа көҕүһэ-көҕүһэ уһун манастыыр хайытан кыдьыгырбычча сүүрэ сылдьан охсон дьээбэлэнэн да ылабыт. Сылын аайы өртөнөр ходуһа буолан кыраабыл тииһигэр тардыалаһа сытар улахан тыытаайыта суох. Кэрчик-кэрчик эрийэ тутан ылан охсубут арыыларбытын чолбоотохпутуна холбоотохпутуна киэҥ хадьымал эмискэ биирдэ нэлэс гына түһэр. Өссө кэҥэппит киһии дии диэн санаа күөртүү күөдьүйэр. Хонуу биригэдьиирэ Огдооччуйа үстүү-түөртүү хоно-хоно кэлэн хадьымалбытын быалыыр, күнүн сороҕотун биһиэхэ көмөлөһөн кээрэтэр, быалаан баран охсубут сирбитин киһи аайы үллэрэн түҥэттэҕинэ хас биирдии отчут күннээҕи ирээтигэр хаа 20 уотай, хаа 30 тиксэр, мунньуу оннооҕор ордук элбэх. Охсорбутугар да мунньарбытыгар да сотобутун харыстаан ардыгар эмчиирэбит үрдүнэн туос эринэн сылдьабыт. Ходуһабыт тыатын саҕата тааска ото кытаанах, ол эрээри сииктээх сиринэн ыллахха уҥуохтаах. Кытаанах оттоох ходуһата аҕыйах. Сэрэххэ диэн бары хастыы да хотуурдаахпыт. Уйан, сымнаҕас хотуур уу отугар хатан тимирдээх дэдигирэс умнастаахха үчүгэй, онон көрө-истэ сылдьан солбуһуннарабыт. Кыргыттар хотуурдарбытын кыыллай таптайан биэрэр уонна биригэдьиирбит Микииппэр кэллэрэр эмиэ түптэ түптэлэнэн баран кэлтэгэй отуу анныгар аналлаан, олохсуйан олорон бэркэ бырыынчыктаан, эллээн уһуннук таптайар. Хас биирдии киһи хотуурун суола бэйэтин дьүһүнүн курдук майгытын кэриэтэ араас, ону кыраҕы харахтаан мындыр киһи эндэппэккэ тута билэр. Биһиги бэл хотуурбутун сытыыланарбытын кытта тус-туһунан ким хайдах тутта үөрэммитинэн, сөбүлээбитинэн дэмин таппытынан. Киристиин кыбынан туран хаҥас хонноҕун аннынан сиргэ батары анньар уонна хаҥас илиитин тоҕоноҕун тууратын өнчөҕөр өйүү ууран ытыһынан ыксары баттыыр. Уҥа илиитинэн сирэй өттүттэн саҕалаан игиинэн эбэтэр бурууһунан хардары-таары икки эҥээринэн сотон сытыылыыр. Тууратын диэкиттэн төбөтүгэр диэри сотон илдьэр. Маарыйа хотуурун угун төбөтүнэн сиргэ анньан туран өнчөҕүттэн тутар уонна ис өттүттэн сытыылыыр, онтон сиртэн араарбакка туран эргитэн баран аны тас өттүн кикирийэр. Мин Маарыйа курдук судургутук сытыылыыбын, түмүкпэр хайаан да кылаанын туруоран хататтыыбын. Бурууһу отой сөбүлээбэппин. Санаабар, дэбдиргээн, дардырҕаан астыга суох тохторо-хоноро да бэрт курдук, аны хотуур биитин түргэнник халыҥатар, таптайыытын дөбөҥнүк бүтэрэр. Дарайыы уус хатан тимиртэн оҥорбут сүппэтин диэн быалаах тиэрбэстээх хататын өрүү сиэппэр укта сылдьабын. Киристиин буруустаах игиитин хаппарыгар уктан баран санныгар кэтэн кэбиһэр. Сорох уустар хататы араастаан киэргэтэллэр, алтанынан, чаалбаанынан тутарга сөп гына бүрүйэн баран онно ойуу-бичик түһэрэллэр. Урут хатат сүрүн анала уот ыларга этэ да, кэлин испиискэ дэлэйэн билигин бии туруорарга эрэ туттуллар тэрил буолан сылдьар. Арай испиискэнэн быстардахтарына сорох ыал чокууру охсон, кураанах кыаҕа кыым саҕан уот ылаллар. Кыа күөнньүт туттар үүнээйитэ. Кыа сэбирдэҕин хатараллар, онтон ытыска имэрийэн дороххойун тымырын тоҕон, көпсөтүн хаалларан баран кумааҕыга суулаан саппыйаҕа, кыалыкка, иһиккэ уган сиигэ суох сиргэ ууран кэбиһэллэр. Түөн уурулларыгар кыаны быһах өнчөҕүнэн дэлби эбии ныһыйаллар, кыра да сыыс хааллаҕына аһара алдьата сиэн кэбиһиэн сөп. Хататы уонна хотууру сайыҥҥы чаҕылхай күнтэн уйадыйыахтара диэн мэлдьи күлүк сиргэ тутабыт, омурҕан кэмигэр хотуурдарбытын хойуу эҕэһэ анныгар анньан кэбиһэбит. Табан эллэммит хатырыллыбыт тимирдээх хотуур ардах түһэрин эрдэттэн билэр, иэдэһигэр ардааҕы билгэлии хараҥатыҥы күөх сурааһыннар, толбоннор, тордохтор түһэллэр. Оттон барбах тимирдээҕи от өҥүн сыатын бүрүнэ сылдьар. Хотуур уктуун, луускалыын куукта барыта дьип-дьап курдук бэйэҕэр сөп гына оҥоһулуннаҕына уонна ордук сүрүнэ таптайыыта табыллыбыт буоллаҕына биирдэ эрэ киэҥ сири хоннохтоохтук охсоҕун. Хотуур таптайыыта уустук үлэ. Биһи Киһи барыта сатыыр, баһылыыр дьарыга буолбатах, сорох дьоҕура суох салаҥ өттө төһө да күүстээх-уохтаах буоллаллар оҥоһуута суох сэбинэн охсо сатаан баран, сүрэхтэригэр киирэн олус диэн саллаллар. Наар мунньууга сылдьар эр дьону киһи колхуос аайы көрөр, уһуннук таптайбакка аҥаардас иинэн эрэ кикиринэн хаһан сир өтүөхтэрэ син биир маһы кырыылаан баран охсубут тэҥэ. Биһиги кыргыттар киэһэ кырыһынан түптэ-түптэлээн баран, салгын хайа диэкиттэн илгийэриттэн көрөн көһөрө сылдьан, тарҕатаары тэйиччиттэн буруолата-буруолата халҕарыын, кыыллай, микииппэр хотуур таптайалларын көрөбүт. Сэһэн-сэппэл, күлсүү-халсыы диэн онно, кэпсээммит сонуммут урукку киэһэлэргэ бүппүт, суҕараабыт курдук буолар да суох, саҥаттан саҥа ыаһах көстөн, хааһахтан хостоон эрэр дии син биир тахсан кэлэ турар. Кыыллайдаах Микииппэр саха ууһа охсубут кырыйыы сарыннаах кыстыктаахтар чараас буолан илдьэ сылдьарга чэпчэки, сиэпкэ уктан кэбистиҥ да бүтэр, токурутуу сарынаах маска батары киирбэтигэр аналлаах. Кыыллай хас да кыстыктаах, биирдэһэ кырыйыы саннын оннугар хайаҕастаах тимир туорайдаах, хайаҕаһын иһинэн хатыҥ чэкэчэкэ Чэкэчэххэ хаайда да эмиэ ханна да барбат. Халҕарыын нуучча собуотугар оҥоһуллубут бору болтоҕор кыстыктаах. Дьоммут эйиэнэ тэлэргэ ордук, миэнэ бии таһаарарга бэрт дэһэ-дэһэ малларын-салларын уларсыһаллар. Саҥа хотууру тэлии бастакы таптайыы сыралаах үлэ. Уолаттар хотуурдарбытын хас киэһэ аайы таптайаллар, өссө омурҕаҥҥа кытта талахха маска тардыллан биилэрэ сөтөрүйбүтүн көннөрөн биэрэллэр. Хотуурдарбыт тимирдэрэ араас, ол да сиэринэн тус-туһунан эллээһиннээхтэр. Биирбит үрэх дулҕалаах, буордаах сыыстаах дэбдиргэс дэдигирэс төрдүлээх отун охсорго, кырыы сирэйдээх кыстыкка синньигэстик, биитэ ньаҕалхан ньыҕаллан быстан түспэтин курдук таптайыллар. Иккиспит уулаах, хаардаах дэхси сир кэбирэх отун отугар анаан кэтит сирэйдээх кыстыкка ыаннаран чараастык эллэниллэр. Дьоммут бүтэһиккэ түмүккэ олус сэрэнэн, кыҥастаһа-кыҥастаһа бии торҕоно кылаанын таһаараллар. Халҕарыын табан сытыыламмыт хотуур биитэ утары көрүүгэ көстүө уһуохтаах, оннук хайаан да оту хотуохтаах диир. Кыыллай таптайа олорон тойон эрбэҕин тыҥыраҕынан хотуурун биитин аллараа өттүтүнэн усталыы суруйа тардан көрөр, онно өскөтүн долгуннуран хабылдьаҥныы хамсыыр буоллаҕына, ол аата сөпкө чарааһаабытын туоһута. Оттон тыҥыраҕынан билгэлээбиһиҥҥэ кыайан хамсаабат бии тимир өссө да халыҥын бэлиэтэ. Онон салгыы ситэриллэр. Оҥоһуллубут хотууру сытыылаан, хататтаан баран, үүнэн турар оту дайбаабакка соһо тардан көрүллэр. Өскөтүн оту сынан Үрдүнэн ньылбаан кэбиспэккэ быһар буоллаҕына, ол аата табыллыбытын, оттон хоппокко оту соһор буоллаҕына, бии ситэри чарааһаабатаҕын эбэтэр сытыылааһына сыыһатын, алҕастааһын туоһута. Үчүгэй оҥоһуулаах хотуурунан кэбирэх оттоох сиргэ уһуннук сытыыламмыкка сылдьыллар, оттон халыҥ биилээҕи, мөлтөх тимирдээҕи төһө да кыладыйа-кыладыйа сытыылаабытыҥ иһин сир өппөккүн, бэрт дуона суоҕу бараҕын сотору дэрдиргээн хоппот, солбообот буолар. Микииппэрдээх хотуурдарын тимирин маҥнай ууга уган сытыаран хараардаллар, оччоҕо биитэ таптайарга ордук көстүмтүө буолар. Улаханнык хото эллэнэр хотууру угуттан араараллар, оттон кылаанын төрдө эрэ көннөрү уктуун быраҕа сытан тоҥсуйаллар. Аҕыйах хонук иһигэр элбэх киһи киэҥ сири охсон нэлэһиттибит, күннэтэ оҥоһуллар, чочуллар бэлэм хотуурдарынан киһи эрэ дайбыы сылдьыах айылаах, үксэ быдыргыы сытар сииктээх кэбирэх оттоох ходуһа. Микииппэр орто үүнүү диир даҕаны мин көрдөхпүнэ оннооҕор ордук курдук. Тааскатыгар эрэ дэҥ-дэҥ иинэҕэс эрбийэ оттоох халтаҥ сирдээх. Убайым аах Күүлэлээх ынаабы эбэлэр ходуһаларын кыһыйан бүтэрэн аны Саамыга киирэн оттообуттара сурахтарыттан иһиттэххэ уонча хоммут. Дьүөгэлэрим Уйбаныаба Борускуо, Мытыйыс Маарыйата онно от мунньуутугар анаммыттар. Баһылайдаах биһиги курдук икки көлөлөөхтөр, биирдэрэ Дөрөөкүйэ, элбэхтик сиэппит, мииммит, үлбүрүйбүт билэр оҕуһум, иккис көлөлөрө былырыыҥҥыттан от кэбиһиитигэр көлүллүбүт ат оҕус курдук сүрдээх үскэл, күтүр улахан уҥуохтаах, адаҥхастаабыт Чамаан диэн ынах. Биэһигэр диэри төрөөбөтөх мааҥхай сүөһү. Кыаҕынан-күүһүнэн Холкуос көлүүр оҕустарыттан олох хаалбат, быытыкаа бэриҥнээх эмиийин тумуктара үлүйэн бараннар чэрдийэ оспуттар. Хадьымал тэнийдэр тэнийэн киэбэ киэлитэ кэҥиир, отуубутуттан лаппа тэйэн чолоохтуурбутугар киэһэ хонукпутугар эрэ суолбут устатын тухары сэһэн-сэппэл бөҕөтө буолан күлсэн-салсан кэлэбит. Иһэр уубутун Үс-түөрт солуурга баһан тутан барабыт. Ардыгар туохтан эмит иҥнэн охтон умса-төннө түһэн тоҕон кэбиһэммит төттөрү төннүү эҥин буолар, күн аайы солбуһабыт. Колхуос сорох отчуттара сай устата хаста да көһөллөр, кыра да ходуһа сирэ хаалбат. Биһиги биирдэ аҕыйах хонукка уу-хаар чуллургуу сытар чыыкыр боруу бөтө аспыт сиригэр куолаҕайга оттообуппут. Аатын курдук кыараҕас от үрэх эрээри эрийэ-буруйа бардар бара турар отун төрдө түөрэтэ уу дойду. Күн көрдөҕүнэ икки өттүнээҕи сэлибирэс сэбирдэхтээх кылыы мутукчалаах хойуу тыата ыган итии да итии куула сир. Күлгэри сииктээх сиргэ мустар дииллэрэ кырдьыгын илэ көрөн сөхпүтүм. Бугулу өрө бастахха сир мундута кып-кыймаҥнас буолара. Отуу уотугар мундуну үөлэр курдук үтэһэҕэ үөлэн кэчигирэтэн кэбиһэрбит. Көтөр-сүүрэр тута мэлитэрэ. Сир быртаҕа утуйа сытар дьоҥҥо киирбэтин диэн уолаттар бүгээх отууларбытын эргийэ тууһу кутан кэбиһэллэрэ. Табысхаан бастакы төрүөҕэ бэйэтэ бэйэтинэн улааппытын кэннэ кыыллайдаах арыы-арыы ырка иһигэр хаамсан биирдиилээн мэнээк бултууллар, көрдүгэн куһа маҥнай ыттарыах курдук гынан иһэн киэҥ эбэлэргэ тахсан хаалла. Собо сиэхпитин чугас күөл һуох, дойдубут барахсан күөлүнэн баай эрээри дьэ тоҕо эрэ ала-чуо бу эргин кэмчитийэн хаалбыт. Барыта от үрэх дойду түөрэтэ сэтиэнэх, адьырҕана тапарах да ыркый, талаҕар тайах дугуйданар сирэ эрээри, халҕарыын этэринии хараланаары гыннахха ол да көстөн туран биэрбэт, саатар ыппыт таймабыт суох, ыта суох киһи кыылга дураһыйа да барбат, соруммат. От үрэх хонноҕо быттыга саас хото уулана сылдьан баран эмискэ түһэн, өрт уота сиэбэккэ арыылаан хаалларбыт кур сэтиэнэҕэ эриэ дэхситик намылыйа куоҕайан үөс уу ол диэки баар диэбиттии биир туһаайыынан хайысхаланан хойуутук тараадыйар уолбут көрдүгэттэр кытылларыгар чоху хаатын хачыгыраччы кэһэбит. Айдаҥҥа сайын устата хаста да эркин хаһыата тахсар, кулуупка ыйыыллар, сүнньүнэн от үлэтин собуокката. Хайа биригээдэ төһө сир охсуулааҕа, мунньуулааҕа, төһө от кэбиһиллибитэ. Онно бастаан иһэр биригээдэ дьонун аатын хайаан да ахтыллар. Эркин хаһыатыгар тахсыы диэн улахан чиэс, бочуот. Хаһыат сирэйигэр ааккын көрдөххүнэ мэктиэтигэр туох эрэ курдук өрө эгдэс гына олуһун диэн үөрэ, тутум үрдүү түһэҕин. Үлэҥ түмүгүттэн астынан, ис-искиттэн тэбиэһирэн, Өссө эбии таһаарыылаахтык, кимиилээхтик үлэлиэххин баҕаран кэлэҕин. Үлэ сөптөөхтүк сыаналаныыта көр оннук күүстээх. Нэһилиэк колхуос салалтатын үлэһиттэрэ сайын от кэмигэр дэлэҕэ да бырабылыанньаҕа, хонтуораҕа сүгэн бүгэн олорботтор, үксүн отчуттарын кэрийэн, тыл-өс өттүнэн да өрүкүтэн, быһаччы үлэҕэ да кыттыһан көмөлөһөн күннэрин ходуһаттан ходуһаҕа сылдьан барыыллар. Сэбиэппит председателэ Ыстапаанап Ньукулай Саабыс, хойут Сэбиэскэй Сойуус Дьоруойа буолбут киһи Дээҥдэҕэ кэлэн үс хонукка от кээсиһэн барда. Хотуур ортото үгүс курдук отчуттарга сүөһү өлөрөн сиэттилэр, атырдьах ыйын бүтүүтэ Ыспааһаптар ардахтара түһүтэлээтилэр. Киһи этин-сиинин курдары охсуох айылаах хас да хонуктаах ото оту-маһы дьэҥкэрдэр тыал түһэ сырытта, онтон күһүҥҥү күн уота эбии ырааһырбыкка, чэмэлийбиккэ дылы сандаарыччы, арылыччы тыган, сарпа сарадах сардаҥаларынан ыһыахтанан, сирин-дойдутун куурдан дьэгдьитэн кэбистэ. Сирин аһа, отоно муҥутуу сиппит лаглайбыт тыа сөп-сөрүүн көөнньүбүт ыргыл сытынан илгийэн турда. Киэһэ боруҥуй буоллар эрэ саҕахха халлааны хараҥардар тыаһа суох уот курбуу чаҕылҕаннар күлүмүрдүү оонньоотулар. Түүнүн халлыбыт халлаан ахсаана биллибэт тырымнас сулустарынан дьэргэлдьийэн күүскэ хаһыҥнаталаата. Бэйэ табысхаан эрдэлээн хайыы-һахха кылбайда, бастакы төрүөҕэ туртайда, кэлиҥҥитэ кэчиһиннэрэн бороҥ түүлээх мохоохтоото. Хоргуннаах собобутун бэркэ диэн аҕынныбыт, сүрүн харарыбыт табысхаан. Киэһэ омурҕаҥҥа ычыгыҥҥа тахсан бары куобах көрүтэбит. Үүрэргэ сирэ бэрт табыгастаах, арыы-арыы ыркый ойуур. Кыыллайдаах халҕарыын иккиэн саалаахтар ойдом тыа баһыгар тиийэн табысхаан биир арыыттан биир арыыга тахсар, сайыны быһа үлтү тэпсэн ороохтообут буом сиригэр кэтэһэн тоһуйаллар. Биһиги күө-дьаа буолан айдаарсар саҥабытын истэн олорон ытыалаан бурҕаҥнаталлар. Һут-һат, һэй-һэм ыһыытаһан оту-маһы охсуолуу-охсуолуу аргыый тараахтаан хаамсабыт, Киристиин биһикки иһиирсэбит, Маанньалаах Маарыйа үтүктэн уостарын араастаан үмүрүтэ-үмүрүтэ муҥнанан көрөллөр да кыайан тыас таһаарбаттар. Уолаттар курдук тэбэнитирэрбититтэн күлсэн ылабыт. Хойуу ыркый Адырҕана быыһынан хааман истэххэ алаадьы курдук от арыы ырааһыйа быыһынан куобахтар сүүрэн кылбаҥнаһаллар. Субу аҕай атаҕым анныгар кирийиэҕинэн кирийэн састаҕым аатыран кулгаахтарын ньылытан ньыкыйан сытар куобаҕы кэрэхсии одуулаһан тура түһэбин. Хараҕа чоҕулуйан, моттойон, мыттыйан сүрдээх. Табысхаан төрүөҕэ тахсан дьоммут бөдөҥүн сиппитин эрэ талан ыталлар, айахпытыгар сиирбитин холоон бултаатылар да тохтууллар, үлүһүйэн ордук хоһу кыргыбаттар. Бороҥ табысхааны сороҕо букатын үтүлүк эрэ саҕа буолар үргүппэппин, ол курдук кирийбитинэн хаалар, санаатыгар бэйэтэ саспыт курдук сананан эрдэҕэ. Оттон туртайбыт өҥнөөҕү ытыспын таһынан ойутабын, дьэ эбэтээ, кини диэтэх омун-төлөн бөҕөтө буолан онньоҥхолуур ээ, ардыгар маҥнай утаа уончата ыстанаат чохчос гынан ииктиир. Үргүппүт табысхааным уолаттарга барар барар эрэ, атын сиринэн халыйар эрэ туох да билбэт. Дьоммутугар чугаһыырбыт саҕана саа тыаһа хойдор, онон-манан абыр-табыр үүммүт таппараахтаах, сэппэрээктээх сэндэҥэ сиргэ тахсан тэйиччиттэн биһигини ойоҕолуу олорон ытыалыыр халҕарыыннааҕы чарапчылана-чарапчылана одуулаһабыт. Кыыллай икки уостаах саата кэм көрсүөтүк бүтүргүүр, халҕарыын ис сиринэ, үс сиринэн үүдэһиннээх хатыҥ иэдэс мастаах субуйааҥкыта атын үлүгэрдик сатарыыр. Буораҕын буруота үүт-үкчү сиикэй отунан саба быраҕыллыбыт түптэ буруотунуу ытыллан тахсан баран, ол курдук биир сиргэ ыйанан тэйгэйэн турар, арай тыаллаахха эрэ саба охсуллан кэм түргэнник дьайҕарар. Халҕарыын хара буораҕын буруотугар чөчөйөн сөтөллөн хахсайан ылар: «Кыргыттар, кэлиҥ, кэлиҥ» диэн ыҥыртыыр. Дьоммут уонча табысхааны биир сиргэ тэлгэтэ бырахпыттарын көрбүтүнэн тиийэбит. Бэрт дуона суох кылгастык хаамса түһээт айах хамсата хара аспытын ити курдук кэбэҕэстик булунабыт. Күө-дьаа саҥарсан булпутун ылан ыараҥнатан көрөр кэммитигэр ханан эрэ эргийэн мунан кэлбит куобахтар дьон турарын билбэккэ сүкү быыһыттан ойон тахсан субу ыксабытынан кырыс сиртэн тэбинэн тилэхтэрин тыаһа тилигирэһэн ааһаллар. Ону ким да бултаспат, ирээппитин ылыан ылан сөп буолбут дьон ходуһабытыгар тиэтэйэбит. Сиҥиэр диэри тэпсиллибит ыллык суолбутугар тахсаат, табысхааннарбытын иккилии, түөртүү гына талаҕынан эрийэн баайан баран, барытын кыыллайбытыгар сүктэрэн отууга утаарабыт. Атаҕын дьарҕата бэргээн, тииһигирэн Мэхээлэ улаханнык бадьыыһырар, этэргэ дылы сүрэҕин баҕатынан сылдьар. Кыыллайтан атын киһи эбитэ буоллар, букатын сытыа да этэ. Халҕарыын муус өлөр эрээри арай хараҕа харалҕан ырааҕы үчүгэйдик анааран көрбөт. Сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри биир кэм күүстээх үлэни кытары өрө тустар дьон аһыырбыт-сиирбит да ол сиэринэн бойум соҕус. Киэһэ отуубутугар тахсан биирдии бэйэбит табысхаантан ордук тууну миинниин оттун кимириччи сиэн аһаан бордурҕатан кэбиһэбит. Кыыллай асчыта сүрдээх, ардыгар табысхааны очоҕоһун ырытан балаҕан ханнын ыраастаан бүөрүн, быарын, тыҥатын, сүрэҕин туспа мунньан, солуур түгэҕэр кыыймыт арыыга сырдьыгынатан буһарар оо, ол минньигэс эриэх, ол минньигэһэ эриэхсит, омуннаатахха киһи тылын ыйыстыах айылаах. Дэндэ от үрэҕин бата кыһын сылгы сөбүлээн хаһар, онон оттор бары күрүөлэнэллэр. Урукку бүтэйэ сороҕо эмэҕирбит, сиэрдийэ буолар дьулугурас мастаах тыата лаппа ыраах барыта ычыкын, тапарах, сыҥ ойуур. Онон күн-хонук анаан мас кэрдэн оҕустарбытынан таһабыт молоколоох оҕуһу сиэтэн тыаҕа таҕыстахха күн бэҕэһээ кэрдиллибит тиит мутукчатын сөрүүн сыта ордук уоҕуран дыргыйар. Кэлиҥҥи кэмҥэ сөрүүдүйэн дьардьамата эрэ өрө хоройон турар ортотугар холумтаннаах бэрт киэҥ култуурунай отууну сөргүтэн халыҥ гына отунан бүрүйэн бары онно сыттыбыт. Уоппут буруота отуу оройунан тахсар, күрүө маһа кэрдэр кэммитигэр кыыллай отууга хаалан үгэһинэн аһын астыыр, арыы талах алар кэтэҕэр сылдьар буоллахпытына Мэхээлэ быһа хааман содьороҥноон тахсан былаатынан далбаатыыр, киниэхэ анаан чугас окко таһыллыбыт сиэрдийэлэри икки өттүн сүгэнэн суллуу-суллуу күрүөтүн тутар. Сороҕор чаһыта суох киһи үлэтигэр үлүһүйэн тутуллан хаалан күөһүн хойутатан буһарар эҥинниир, хайа бу, кыыллайбыт күөһэ буһара тоҕо уһунай, кыычыкын оҕуһун баһыгар дылы буоллаҕай диһэн күлсэбит. Бу үһүйээни онтон сиэттэрэн үөрүйбүт өс хоһоонун саха саҥалаҕа эрэ барыта билэр быһыылаах. Кыычыкыын Бүлүү өрүһүн уҥуор Чочу сиригэр олоро сылдьыбыт сүөһүнэн олус байбыт киһи эбитэ үһү. Убаҕаһыгар чачайан, хойуутугар бөтөн, кини киһи маҕалайа туолбакка, Соллоҥун толлороору, аатын-суолун ордук эбии суон сураҕырдаары, айгыһырдаа-арыгырдаары, айыылары алы гынан хороҕор муостааҕын сыспай сиэллээҕин эбии хаҥатаары хайдах да буола сатаан, бэл, үүт көлүйэ оҥосторго соруммут. Дьэ ол бахсарыйарыгар барамматах үрүйэлии сүүрүгүрбүт үрүҥ илгэтин кутарыгар анаан чугас эргиннээҕи отох-бытах оторой-боторой кыратын кыамматын түөрэтин мунньан сүрдээх дириҥ уҥучах хастарбыт. Тимир тэрээбэ, сэп-сэбиргэл ситэ үөдүйэ илик кэмэ буолан, тиит мас чиргэлинэн, күрдьэхтэнэн, төһө да хойукка күһүн кэлэн от-мас сар көтөр кутуругунуу саһарчы баран, сиккиэр тыал ыһыахтанан бүтэн эрэр эрдэр сир муҥутуурдук ирдэр кулуһун умата-умата бэрт дириҥник хаспыттар, буордарын үктэл мас эргинэ оҥостон иһиккэ кутан таспыттар. Баай ыал тобоҕунан, дьадаҥы ыал баарынан-суоҕунан аһатар дииллэринии, кыычыгын сүрдээх киччэгэй, такыр тарбах баай эбитэ үһү. Күһүн сир тоҥуута тиэрэ көтүттэрэн өлөртөрбүт сүөһүтүн Тиэрэ көтүттэрэн өлөртөрбүт сүөһүтүн баһын, биэс хос халыҥ лабыр быыс сытыары халҕаннаах булгунньах булууһугар харайбытын таһаартаран үлэһиттэрин аһаппыт. Куйахалаабыт, сүөһүтүн төбөтүн бэйэтэ көрөн-истэн бэрт уһуннук буһарар үгэстээх эбит. Ол албаһа хамначчыттара оҕус баһа хаһан ньолхойо ууллан сөп буолуор диэри уһуннук үлэлииллэригэр уонна сымнаҕас эти ыстаан ыллаҥнаппакка сэлибирэччи сии охсоот үлэлэригэр хат туруналларыгар диэн угаайылаах сылтахтан эбит. Түөкүн үҥэр үтүөлээх дииллэринии кыычыкыын иччини абааһыны сэти сэлээни сүрдээҕин итэҕэйэрэ үһү. Бар туом аһылыктаах дьон буор ыарахан үлэтиттэн илистэн кэлин кэлиҥҥинэн сыралара-сылбалара да сындалыйан эстэн барбыт. Хамначчыттар ортолоругар айаҕым туһа диэн сурах хоту кэлбит аҥаар харахтаах хаһааҥҥыта эрэ харса-хабыра суох холоон холуон майгылаах күүстээх-уохтаах бэрт сытыы тыллаах-өстөөх урааҥхай киэнэ уон уһуктаах эрээри эдэригэр сырыыны-сылбаны олус хото сылдьан кэбиһэн эрдэ сорсуйбут киһи баара эбитэ үһү. Соххор кыраҕы буолар диэллэринии уонна бэйэтэ да ис-иһиттэн бэтиэхэ майгылаах эр бэрдэ Кыычыкыын баай туохтан ордук куттанарын салларын билэн дьиктитик дьээбэлииргэ санаммыт. Биир киэһэ борук-сорук барагылдьыйан күөртүү көтөн кэлэн хараҥарбытыгар устар уһун күнү быһа инчэхэй буору кытта өрө тустубут дьон нэһиилэ иэҕэҥнэһэн салбыҥнаһан тахсан муор-туор уу-хаар аһылыгы үссэнэ түһээт хара дьиэ буор муостатыгар тыас сылбаҕыныы сууллан утуйан буккураан хаалбыттар. Хас эмэ хонугу быһа иэппэт ынах курдук кэлэ-кэлэ сүрэҕэлдьээбиттии түспүт ардах отонноотоххо оҥоойук туоларыныы хамначчыттар хаспыт уҥучахтарыгар кутуллан ээр-сэмээр эбиллэн испитэ эбитэ үһү. Ону өнү быһар үлэттэн өлө сылайбыт дьон түлүк ууларыгар үлүгүнэйэр кэмнэригэр соххор киһи ээр-сэмээр сыбыдыйан тахсан тэҥкэ тыа хараҥа хонноҕор киирэн сүтэн хаалбыт. Тоҥ күөс бастыҥа буолаат бии бэйэлээх күтүр улахан туос тымтайы сүкпүтүнэн ыраахтан ынырык аҕайдык хараара чөҥөрүйэн көстөр уҥучаҕа кэлэн тобус-толору куппут иһитин иччитин таҥнары тутан кэбиспит. Бүргэс сүргүөхтэрин сараппыт Адаҕа саҕа алыһардар чуллур-чаллыр өрө мөхсөн сүгүллэхтэнэ хаалбыттар. Сарсыарда ааттаах эрдэ Кыычыкыын халыйбыт хаһатын куһаат курунан бүөрдүү курданан баран хамначчыттарын туруортаан кини обургу ыйыы-кэрдии биэрэн ынньаҥалатаары хастарын испит хаспаҕар барбыт. Арай тиийэн көрбүттэрэ, ардах уута халыйан, сир тымыра сэмээр сүүрээннэнэн киирэн, дириҥнии охсубут уҥучахтара чаан олгуйга оргуйбут күөстүү биир кэм өрө кыынньан олороро эбитэ үһү. Дьон харахтаабатахтарын харахтаан кэннилэринэн чинэккэлэспиттэр. Кыычыкыын куттанан тула-мала турулус-ирилис көрө-көрө бу тугуй нохойдоор дии-дии дибдигирээбит. Онуоха аҥаар хараҕа суох үлэһит эргин, эргинэнэн аллараа түһэн хайыҥнаах мас күрдьэҕинэн ньоҕойдонон хойдубут бадараантан күтүр улахан алыһары баһан таһаарбыт. Бөөлүүн түүл түһээбитим илэ чахчы эбит диэбит. Тугу нохоо, тугу? Кыычыкыын мэктиэтигэр бопторо-бопторо бардьыгынаабыт. Аллараа дойду атырыатын сиигэ ала-чуо манан атан аһыллан атын күтүрдэр кыралара быгыалаһан эрэллэр. Маннык буоллаҕына аны аҕыйах хонугунан обургулара, адьырҕалара тахсыахтара, алааһыҥ үрдүгэр илэ сүүрэн үллэриҥнэһиэхтэрэ, соххор түүлүн түһүн кэпсээбит. Куттаммыт кэнэн дьон санааларыгар тиит Күрдьэх хайыҥнаах саллайбыт баһыгар толору туолан сытан, бүргэстээх сүргүөхтэрин лапчааннарын сарата-сарата мөдөөннүк куоҕас гынан ылар, бүтүннүү туой ньоҕой буолбут кирдээх ууга өлөн эрэр алыһар аһары баран салдьыр муостанан, аһыыланан атын аҕайдык ырдьайан, бэл диэтэр ымаҥныырга дылыта эбитэ үһү. Кыычыкыын кута көтө сыһыар диэри этэ-этэ эт-этэ аһыллан айманан аллараа дойду абааһылара чиччиктэрэ аанньаҕа быгыаласпатахтара биллэр, алдьархай да баар эбит диэн уҥучаҕын сонно төттөрү көмтөрөр аатыгар барбыт. Дээҥдэбитигэр уһуннук сыттыбыт. Исийээнэп таҥара күнүн иннигэр биир сарсыарда турбуппут. Халыҥнык хаардаан кылбаарытан баран халлыбыт. Оттуу сылдьабыттуу, мастыы сылдьабыттуу дэһэн күлсэбит. Салгын ырааһырбыта дьэҥкэрбитэ сүрдээх. Киһи ис-иһиттэн дьэгдьийэр үтүө күнэ үүммүт. Саҕахха ыраах хартаҕас былыттар усталлар, күн мэктиэтигэр тэбэнэтирэн иҥнэҥнии-иҥнэҥнии, кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы мичээрдииргэ дылы. Уһун күнү быһа тура тэбинэн бүтэһик икки оппутун тэбистибит, кэбистибит, бугул үрдүгэр томтойбут көп хаары уҥа-хаҥас садьыйан кэбиһэ, кэбиһэ сүгэн үллэҥнэтии, хаар түһэн хата сыарҕа халыйара сүрдээх. Сарсыныгар сээкэйбитин барытын хомунан оҕуспут сыарҕатыгар тиэйэн айдаҥнаатыбыт. Быйыл ордук уһуннук оттообут биригээдэ биһиги. Буолка Ыстапаан биригээдэтэ Сэмэнэп таҥара күнүн иннигэр маҥнай түһэн баран, ууллубут хаар кэннэ оттон Баһылайдаах кинилэрдээҕэр өссө эрдэ бүппүттэрэ. Эбэм аах Улахан Чоҥороттон Айдаҥҥа саҥа дьиэбитигэр көһөн киирэн тураллар. Талыабайдар Буолкап Микииппэрдээх Тоҕойдуур оҕонньордоох, Күртэх Хабырыыллаах Дьэримиэйдээх эмиэ өтөхтөрүгэр кэлэн сыыйа-баайа орун оннубутугар түһэн эрэбит. Биһиги дьиэбитигэр улахан тэмтэргэн таҕыста. Улахан Баһылай эмискэ ыалдьан хаалла. Ыалдьан да диэн буолуо дуо, ыарыыттан эрэ атын ыарыы. Мин өссө Дээндэҕэ оттуу сылдьан истибитим, Баһылай моһуогурбут үһү диэн. Дэндэ өҥсөөччү курдук чугас сир буолбатах, ыһык таһар анал оҕолоохпут, онон сай устата биирдэ да кэлии-барыы суоҕа. Маҥнай утаа кэпсээбиттэригэр көннөрү сыыстарыы, тумуу, сөтөл эбэтэр баҕар сээкэйин дэҥнээбитэ, эчэппитэ буолуо дии санаабытым. Үлэ үлүскэнигэр сылдьар дьоҥҥо оһоллонуу да ханна барыай, Баһылай хаһан да ынчыктаан ыҥыранан сыппатах киһи. Эбэбэр кэлиэхпиттэн кини мунна сиигирбитин да көрө илигим. Онтукам баара ханна баар, убайым Улахан Баһылай барахсан эмискэ эни-мини билбэт буолуор диэри төбөтүнэн моһуогурбут. Атын эт-сиин өтөр ааһар ыарыыта эбитэ буоллар, киһи улаханнык дьиктиргиэ, дьиксиниэ суох этэ. Этэргэ дылы киһи барыта да биирдэ эмит быстах ыарыыга ыалдьан ылара ханна барыай, ону эмтэннэҕинэ эбэтэр буома аастаҕына кэм-кэрдии бэйэтэ чөлүгэр түһэрэр. Оттоон дьиэбэр кэлиэхпэр диэри букатын итэҕэйбэтэҕим, ама хайдах Баһылай оннук ыалдьыай дии саныырым. Урут холкуостан холкуоска атах балай хаамаайылар эрдэхпитинэ уонна кэлин да биирдэ эмэтэ итэҕэс-быһаҕас өйдөөх-санаалаах дьону син түбэһэн көрөрүм. Түҥ-таҥ тылласпыт, сарыпыай-ирипиэй сатамньыта суохтук туттан-хаптан хаампыт-сиимпит, маска-окко умньаммыт буол умньаммат буолбут муҥнаахтар сир-сир аайы бааллар. Мин Баһылайы олорго холуохпун хайдах да санаам буолбата. Чөл өйдөөх, сааһын сиппит киһи эмискэ өйүнэн моһуогурара диэн дьикти. Итэҕэстэр-быһаҕастар барылара да төрүөхтэриттэн төттөрү төлкөлөнөллөр курдук. Дьээндэттэн Айдаҥҥа кэлэн баран бары арҕам-тарҕам ыһыллыбыппыт. Кыыллай Мэхээлэ өссө да дьиэтэ Дьиэ тутта илик киһи биир үксүн атаҕа араахымаланан хаалан томтор суукка аҕаһыгар аппырыыска ааспыта. Быйыл кыһын хайда эмит кыстаан баран эһиил баҕас бас билэр өчөөх туттуллуо диэн санаата бөҕөҕө. Киристиинэ Быркылааҕар барбыта. Типээк тэллэхтээх утуйар таҥаспын сүгэн аҕалан хоспох иһигэр адарай ороҥҥо быраҕан отум Сэбин-сэбиргэлин күрүөҕэ өйөннөрөн баран кугас ынах тириитэ бүрүөһүннээх саҥа дьиэбит аанын арыйан искэ көтөн түспүтүм. Эбэм тигинэччи оттуллубут оһоҕун ыксатыгар чабычахха собо хатырыктыы олороро, дьиэҕэ кини кэннэ ким да суоҕа. «Оо, оҕом барахсан кэллэ, хайа тоон бүттүгүт да, дьэ уһуннук дьирээлэһэн дьаныһан сырыттыгыт дии. Өксөөнтөн бэҕэһээ бүгүн кэлэргитин истэн бу балыгын аҕыннаҕа диэн илимнэри субу аҕай тардан таҕыстым Эмээхсин күө-дьаа буола түспүтэ. Собо сиэбэтэх ыраатта, халтан турукуо соммун устан, хатанахха ыйыы-ыйыы, саҥа дьиэбитин сонурҕаан эргиччи көрөбүн. Уу субайдарым туппуттара-хаппыттара дьиэ ис-тас бараана бары Барыта орун-оннугар киһи эрэ кута-сүрэ тохтуох айылаах. Суоруллубут, устуруустаммыт тиит мас хабархай сыта муннубун кычыгылатан астыктык дыргыйар. Хас да кырабаат ороннору уут тэстибэтинии ыпсаран, тоһоҕолоон оҥорбуттара кылбаспыттар. Урут тымтык уота тохтон быһа сиэн хараардыбыт сыа-арыы саарчы иҥпит сирэйдээх эргэ остуолбут оннугар бэс мастан чочуллубут түөрт атахтаах саҥа сандалы сэндэйбит. Дьиэни биир сиринэн соҕуруоккалаан иһэн ситэрбэккэ аан курдук аһаҕас ордорон тохтообуттар, арааһата мастара тиийбэтэх быһыылаах. Киһи кыбылла-кыбылла киириэх аһаҕаһынан оҕолор орох тэппиттэрин туоһута аллараа туорай мас хараарбыт. Дьиэ хаҥас өттүгэр хаптаһыны атырыа соҕустук саайан мин көрдөхпүнэ хаппахчы оҕото туппуттар. Иэччэхтээх ааннаах, аана таһыттан эрийэ тутуу хатааһыннаах. Ити эмиэ Туохтарай диэн бэркэ дьиктиргээтим, онтон сүрэҕим сэрэйэн дьэ биллим, Баһылай эрэйдээҕи хаайбыттар эбит. Эбэм ас тарда тураары гыммытын саба сапсыйан тохтоттум, оһох кытыытыгар дьоройбут тимир чаанньыгы ылан чэйдэнэн, үүттэнэн таймаланан лэппиэскэ быстан үөлбүт эмис собо нэлэгэрэ өрөһөлүү кыстанан турарын ылан, кытыйаҕа отоҥҥо быламмыт минньигэс суораты хамыйаҕынан халбыйа баһан ыраах сири хааман аччыктаан кэлбит киһи быһыытынан кимири-хомору аһаатым. Үрүҥ аспын ахтыбыппын ахан. Баһылай ыалдьыбытыгар эбэм төһө эрэ айманна, хайда эрэ сылдьар дии санаабытым, хата эмээхсин барахсан туох да буолбатаҕын курдук сирэйэ-хараҕа сэргэх, соботун хатырыктыы олорон миигин баспыттан атахпар диэри сирийэн көрө-көрө өссө күлэр. Дьэ килэрийэ-халарыйа сатаабыккын дии сонньуйбуттуу туттар. Мин тугу-тугу этэрий диэбиттии кылап-халап көрөбүн. Огдооччуйа дьиэ иһинээҕилэрбин сураһабын. Уолун кытта сугулааҥҥа бартар, Настаа эмиэ онно боломуочунай тахсан түөрэ бары мунньахха. Бэҕэһэчээн, бэргэһэчээн төһө бэркэ сылдьаар, ээ ол киһи диэн иһэ сиигирдэ да кыһалҕа кыра киһитэ буоллаҕа. Быһыычаан оскуолатыгар, хата кэлэрэ чугаһаата ини, һэ-һэ, эбэм соботун хатырыктаан бүтэрэн ытыһыгар биһиллибит салыны быһаҕын биитинэн сотон ньиккирийэр. Уонна кэлин туох сонун баар? Оох, киһи киһиэхэ кэпсиэх туох да улахан сонун суох. Арба да үс хонуктааҕыта Былаҕаччыттан Ылдьаа атаһа Ыстапаан Бараахтыырап кэлэн барта, 42 сыл сайыныгар ынырык ыҥырык тутан аттаммыт киһи бу саҥа аны кэлбит. Дьоппуон сэриитигэр эҥинигэр түөрэтигэр сылдьыбыт үһү. Барыыһаптар ийэлэригэр били биэс уолун сэриигэ мэлиппит эмээхсиҥҥэ мэтээл аҕалан туттарбыттар этэ. Аа, эмээхсин эрэйдээх иэдэйээхтээбит үһү, аанньа буолуо дуо? Аһаан бүтэн баран хоспоххо бырахпыт утуйар таҥаспын күрүөҕэ ыйаан салгылатаары таска таҕыстым. Кыраабылларбын, хотуурдарбын тус-туһунан уурталаатым, Кыра Баһылай бэйэтэ оннуларын булларан бэрийиэ. Эмээхсин суунар күөс уотун уутун тоҥон баран, мин Боотулу бүтэй таһыгар тэлэкэччийэ сырыттахпына кэлэн күрүө тоһоҕотуттан тутуһан аттыбар туран, Баһылайбыт ыалдьан хаалаахтаата, ол-бу диэки олоотоомохтур истибитим. Ити туспа туттубут таска тахсан баран кэлэн хаалыах курдук. Хайдах туохтан ыалдьыбытай биэтэһин табын ылбыт типээкпин тэбээн тобурҕатан иһэн тохтоон ыйытабын. Эбэм аны ким эмит истэн турара буолуо диэбиттии тула-мала көрүөлэнэн таалан тура түһэн баран кэпсиир. Оттоон бүтэн дьиэтигэр кэлэн сээкэйи бары үлэлэммитэ ээ. Мин ол күн сарсыарда хотоммуттан киирээт эрдэ Мундулуҥтаҕа бара сылдьыбытым. Күнүс сөпкө төннүбүтүм. Киһим дьиэтигэр суоҕа. Барарбар тиэргэнин иһигэр сыарҕа ылаҕа хаста хаалбыта, туттубут сэбэ-сэбиргэл ол курдук ыһыллыбытынан сытара. Арай били илиититтэн араарбатах сүгэтэ суоҕа, чугас ханна эрэ тыаҕа таҕыстаҕа дии санаабытым. Биллэрбит эбит. Тоҕо эрэ түүн сиэгиргээн аанньа утуйбатаҕым, этим аһыллан дьик-дьах курдук сылдьыбытым, таайа сатаабытым. Дьиэҕэ Огдооччуйа баара, киирэн ыйыппыппар ким билэр ханна эрэ барда быһыылаах. Тараас уол кэлэн эрэр курдуга, түннүгүнэн көрдөхпүнэ тугу эрэ кэпсэтэн эрэллэрэ. Уол таһырдьанан үргүлдьү ааспыта, Баһылай да дьиэҕэ киирбэтэҕэ диэбитэ. Кэлин билбитим, Бэрэссэдээтэл барабылыанньаҕа ыҥырбытыгар барбыт эбит. Киһи кэлэн туох сорукка илдьиттээбитин эппит буолан, уот ааныттан сүгэтин туппутунан бардаҕа. Онтум Ыстапаан Бохуомабыс ампаар көтүртэрээри соруйбут. Хайа ампаары? Бу, эбэ уҥуоргуну, Киччээрийэ ампаарын. Сир астыы, сүөһү көрдүү сылдьан Киччээрийэ ампаарын хаста да түбэһэ түһэн көрөн турабын. Күөл кытылыгар буолбакка, тыа иһигэр баар өтөххө тэҥкэ тииттэр анныларыгар кирийэн турар Моойторук олуктаах дьоҕус ампаар оҕото, өрдөөҕүтэ Киччээрийэ диэн киһи олоро сылдьыбыт өтөҕө. Киччээрийэ ойуун да, ичээн да, отоһут да буолбатах. Өтөххө киһи куһаҕаннык өлбүтүн туһунан кэпсээн-ипсээн үһүйээн эҥин истэр тухары суох, өтөх өтөх өтөх-өтөх курдук, Киччээрийэ буоллаҕына киһи киһи курдук көннөрү киһи эбитэ үһү. Ол эрэн бэрт дьикти быһыы-майгы тахсыбыт. Баһылай уолаттартан тимир күрдьэх ылан, эбэ уҥуор өтөххө тиийэн ампаар үрүт буорун түһэрэн дьиэни-уоту тута Көтүрэ үөрүйэх муҥутаан өр гымматах, бэрт түргэнник талҕалаан кэбиспит. Дайыыл уолу кытары бачыгыр буоланнар, Баһылай кэнниттэн түөрт сыарҕалаах оҕуһунан ампаар маһын тиэйэ барбыттар. Дулҕаҕа Дулҕата суох үрдүк хордоҕойдоох күөл эҥээринэн саннаран, айа суолунан кыратык барбахтыы түстүлэр да, өтөх ыраахтан көстөн турар. Уолаттар тиийбиттэрэ киһилэрэ көтүрбүт ампаарын тула хаама сылдьар үһү. Чөл соҕус икки-үс эргиири кытары уһуннук туран, эмэҕирэн хачыгыраабыт сытыйбыт акылаат эрэ хаалтын кэннэ Баһылай үлэтин тохтоппут. Ханна эрэ ыксаан сир ыла сатаан олус тиэтэйэн иһэр киһилии оттомноох, дьоһуннаах аҕайдык туттан-хаптан икки илиитин дайбаммахтаан биир кэм ампаарын эргийэ харбыалаһара үһү. Оҕустаахтарга хайаан да көрбөтөх, дьон кэллэ диэн кэпсэтэ да барбатах. Бачыгырдаах маҥнай утаа Баһылайы өтөх сирин көрөн-истэн тугу эрэ ымпыктанар-чымпыктанар, саҥа сиргэ тиийэн хайдах түһэриэҕин суоттанан көрүнэн истинэн сылыктанар быһыылаах дии санаабыттар. Иҥэн хаһан төбөтүнэн моһуогурбута буолуо диэхтэрэ дуо? Онтулара баара киһилэр хайы-ыһахха эни-мини билбэт буола буккуллан хаалан баран сылдьаахтыыра эбитэ. Букатын туспа дойдуга тиийэн биллибэт-көстүбэт ураты эйгэ дьонун кытта кэпсэтэн, икки атахтаах иилэн ылбат саҥатынан буллугунайара үһү. Дайыыллаах ампаардарын маһын тиэйэн Баһылайы сыарҕаҕа олордо-олордо батыһыннаран аҕалбыттар. Улахан Баһылай муҥнаах киһи үөйбэтэх-ахтыбатах ыарыытыгар ыллардаҕа ол. Балаҕаччыттан быраас кэлэн көрөн барбыт Балыыһаҕа илдьээри гыммытын эбэм ыыппатах. Баһылай Киччээрийэ ампаарын көтүрэн кэлбитин нөҥүө күнүгэр сарсыарда бары үлэлэригэр арҕам-тарҕам тарҕаспыттарын кэннэ эбээ тарбыйахтарын аһаталаан баран дьиэтигэр киирбитэ киһитэ оронугар суох, онно эрэ оҥойо сытар эбит. Тиэтэл бөҕөнөн таска тахсан истэҕинэ утары болтуо мэкииппэрдээх кыыстарын уута тыын быһаҕаһынан тыынан сүүрэн мэҥилээн кэлэн Баһылай үөскэ, онно үөскэ диэн биир да тылы ситимнээн иилэн арааран ылбатын курдук тыллаабыт. Эмээхсин Нуутаны кытары ыһыахтыыр сиргэ сырсыбыттар. Тиийбиттэрэ Баһылай уот кэриэрдибит эрээри, ситэ сиэбэт сиэбэтэх түһүлгэ улахан тиит остуолбатын кэрдэн батырҕата турар үһү. Ол ыккардыгар онтон-мантан таба көрөн муста охсубут эр дьон ииримтийбит киһини тутаары гыммыттарын эмээхсин саба саҥаран тохтотон кэбиспит. Күөлгэ тумустаан киирбит арыы тыаны бата кэлбит улахан уот ыһыахтыыр түһүлгэ аҥаар эҥэлэйинээҕи кэккэлэһэ турар үс остуолбаны өрө салаан иһэн тоҕо эрэ намыраан тохтоон хаалбыт атын сэргэлэргэ баҕахтарга чугаһаабатах. Баһылай ала-чуо уот салаан кириэрдибит киһи астына кууһар суоннаах үс остуолбаны үһүөннэрин көрүөх бэтэрээ өттүнэн сытыы сүгэтинэн аҕыйахта бытарыта олуйута охсон түннэртээн кэбиспит. Иирбит киһи күүһэ уон төгүл эбиллэр дииллэрэ кырдьык. Дьон чугаһыахтарын да куттанан, саллан көрөн турбуттар. Баһылай буоллаҕына остуолбалары кэрдээт да соругун сиппиттии дьиэтигэр тахсан хаалбыт. Атын чугас турар таһынааҕы сэргэлэри тыыппатах. Ыһыахтыыр сиргэ ыраахтан көстөн дьэндэйэн турбут аарыма үс остуолба мин Быркылаахха кэлиэхпиттэн бааллара итилэри өссө өрдөөҕүтэ Балаҕаччыга биир Бокуруоп таҥара дьиэтин үрэйиэхтэрин быдан иннинэ муннулара, кулгаахтара сиириллибит, көскө утаарыллыбыт хайа эрэ кэлии дьон туруорбуттара эбитэ үһү. Үс остуолбаттан ортокулара дьабалааҕа, урут өссө кэриэстээҕэ эбитэ, ону саҥа тэриллибит артыал суруксута Дьуонап Куруступуор Тэмтээкэй сэргэ кириэстэммэт баҕайыта диэн туура охсубута, киһи быһа ырбайан турарын курдук дьэллэҕэстээҕэ. Эбэ диэки остуолбаны тоҥсоҕой хас да иһиринэн тобулута тоҥсуйан кэбиспитэ чөҥөрүһэллэрэ. Баһылай кэлин эмиэ хаста да дьиэтиттэн тахсан барыталыы кэлитэлии сылдьыбыт, ол иһин туспа хаайыы оҥорон онно туппуттар. Хоһун түннүгүн ис өттүнэн атырыа гына титиригинэн саайталаабыттар, убайым ардыгар ыһыытаан-хаһыытаан араастаан баллыгыраан ыарыыта аймыырын биллэрэр, ол эрээри охсуоланан тэбиэлэнэн содуомнаммат, үксүн биир сири тобулу одуулаан хоҥкуҥнуу иэҕэҥнии, утуктаабыт сылайбыт киһилии туттан, уһун күнү быһа оронугар олорор. Сороҕор эмискэ тэһэ баран, туох да дьаалата суох күлэн саһыгырыыр. Аһын эбэм киллэрэн биэрэр, кини кэннэ ким да Баһылай уораҕайын өҥөйбөт, тимир иһиккэ уурбут аһын киһи таҕыстаҕына эрэ бэрт дуона суоҕу сиир быһыылаах, ууну буоллаҕына харса суох иһэр. Бэрт кылгас кэм иһигэр дьүһүнэ-бодото биллэрдик лаппа уларыйбыт. Эмээхсин Баһылай кэрдибит остуолбаларын буорга хаалбыт төрдүгэстэриниин хастарын ылан тыаҕа состорбут, оннуларын көмтөрбүт. Эһиил онно хаһан да остуолбалар тура сылдьыбатахтарын курдук күөх от бытыгырыа турдаҕа. Куппун-сүрбүн хамсатан курус санаа кутуллар, ханнык эрэ көстүбэт санньыар санаа сатыылыыр. Баһылай тоҕо ала-чуо ити остуолбалары кэрдибитэ буолуой диэн таайа сатыыбыт да, тугу да тобулуохпут баарай, дьикти, эбэбиттэн ыйытыахпын санаам буолбат. Түһүлгэҕэ баһылаан Быһылаан кэнниттэн эмээхсин дьиэтигэр тахсан уотун аһаппыт. Биһиги киһибитинэн толордох толор толортордохторо үс сыл, эчи уһаабытын, оннук эрэ буоллун, диэн тугу эрэ ботугураан эрэрэ диэн миэхэ Огдооччуйа сэмээр кэпсээн турар. Киччээрийэ ампаарын сонно көтүрэн аҕалаат, эрийэ тардыан иннинэ саҥа акылаат түһэрэ охсон таҥан, тутан дьаптайан кэбиспиттэрэ колхуос ас хаалыыр, уурар хобул ыскылаата аатыран, сонун сиргэ кэлэн дьэндэйбититтэн бэйэтэ да соһуйбуттуу тыаһа иһиллээбит курдук иһийэн турар. Туох-туох кистэлэҥнээх ампаар буолла, ону эргэ ампаар бэйэтэ уонна урукку дьыллар уорҕалар эрэ билэн эрдэхтэрэ. Били Мундлуҥда эбэ өтөҕөр холлоҕоһо хороллубут сэриигэ баран өлбүт Ыачай Ыкынаачай дьиэтин балтылара Айдаҥҥа көһөрөн аҕалан колхуос дьонун көмөлөрүнэн ис-тас оҥоһуутун бүтэрэн оһоҕун тутан киирэн хааллылар. Дьиэ ампаар төһө да эргэ буолбутун иһин көтүрүллээт да сонно тута тутулуннаҕына хатанар. Инньэ гымматахха хайдахтаах да хаппыт мас син биир эрийэ баран иэҕиллэн хардастан хаалар. Дьаһаллыбакка сылы быһа күөдэл таһаа ыһыллан сыттаҕына туһатыттан да тахсыан сөп. Быйыл тутуллубут саҥа дьиэлэр ортолоругар былырыын уоттан ордон хаалбыт соҕотох мэлииһэ ампаара тураҕастыйан турарыгар киһи эрэ хараҕа хатанар. Уот тоҕо элэтэ ити ампаары талан ордорбута буолла, эмиэ дьикти. Тулатынааҕы аҕыйах хаамыылаах сиргэ сэргэстэспит дьиэлэр хоспохтор түөрэ умайбыттар, кини ордубут. Уонна Уйбаныаптар дьэрэкээн бөтүүктэрэ ити айылаах үрдүк титирик чыыскаттан тахсан быыһаммыт. Билигин Дьэримиэйдээх саҥа күүрээтинньик оҥостон бүтэрэн кыһыҥҥы суол турдаҕына куорат ыалларыттан чоппууска ылан ииттэр санаалаахтар. Онуоха диэри дьэрэкээн өҥнөөх кырдьаҕас бөтүүк киэҥ күрээтинньигин иһигэр сис суттан баран соҕотоҕун дьаарбайар, хас сарсыарда күн аайы чөллөркөй куолаһынан хаһыытаан хахаарар. Огдооччуйа огдообо буолан төһө да соҕотох хааллар, ханна да баран кэлэн эбэтэр кэргэн тахсан хаалбакка, эбэм Кыыһын курдук кийиит, саҥас, төрөппүт кыыстаҕын атыннык көрүллүбэт да дьон, биһиэхэ олорбутун курдук олордо. Ылдьаа эргиллэн кэлиэҕиттэн Сэксэкэ Сэмэни кытары айах атан кэпсэтэ да иликтэр быһыылаах урукку чугас сыһыаннара сойбукка дылы. Огдооччуйа бары үөрүүтэ-көтүүтэ күнэ-ыйа уолуттан, бэргэһэчээнтэн эрэ тахсар. Бэл, Баһыычаан көйгөтүллүбүккэ дылы. Ол эрээри уол онтон Ороһуйбута көстүбэт, бэйэтэ да улаатан туспа сиргэ-уокка сылдьан атын сир оҕолорун, дьонун-сэргэтин кытта билсэн санаата-оноото, саҥата-иҥэтэ да уларыйбыт, уруккутун курдук мээнэ тылга-өскө тииспэт, отой тосту-туора оттомурбут. Буолумуна, биир кыараҕас балаҕан иһигэр бүгэн дьүкээрэ сытар курдук буолуо баара дуо, оскуолаҕа Оскуола олоҕо ураты эйгэтэ биллэр. Субуотаҕа көлө баар кэмигэр үөрэх оҕолоро дьиэлэригэр кэлэн өрүү өрөөн бараллар, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ, кыанааччылар сатыы хаамалларыттан да кыһаллыбаттар, икки көс кэриҥин ыраах сир диэбэттэр, өтөхтөрүгэр да кэлэн өрөөн өрө тэбэн сылаа сылааларын таһааран сынньанан, таалалаан таралыйа сыппаттар. Дьиэ ис-тас араас түбүгэ хаһан бүппүтэ баарай, сүрэхтээх-бэлэстээх оҕолор син биир туох эмэ дьарыгы булан, күннэрин-хонуктарын билбэккэ атаараллар, барыыллар. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолоох ыаллар тиэргэннэрэ хас субуота өрөбүл аайы көтөҕөн киллэр да оттор хайытыллыбыт кыс маһынан өрө томтойор. Өрөбүлтэн өрөбүлгэ диэри мас мастааһына диэни онон дьонноро билбэттэр. Көнө саастаах маһы сэбэргэнэҕэ эрдэттэн хатара уурбуттарын оһох икки чанчыга туолуор диэри тыыран кэбиһэллэр. Ол дьиэҕэ киирдэххэ астык көстүү. Бары-барыта орун-оннугар чөрү-чөкөччү уурбут-туппут курдук. Билигин ыал үксэ кирпииччэ оһохтонон сыарҕа мас күнүнэн күдэҥҥэ көтөрө тохтоон турар. Кэтэһиилээх күүтүүлээх сааскы сынньалаҥ буоллар эрэ, эти-хааны чэбдигирдэр ылааҥыга, үгэс курдук оскуола оҕолоро хотон үрдүн хаарын түһэрэллэр. Колхуос олоҕор ханнык да үлэҕэ соруттарыыта да суох өрүү мэлдьи кыттыһа сылдьар дьон. Обургу уолаттар сынньалаҥнарыгар табысхааҥҥа өндөппүт сохсолорун, тэптиргэлээх туһахтарын санаабытынан кэлэллэр. Баһыычаан чугас эргин дыгыйа көтө сылдьан кини хаамара да ахсааннаах быһыылаах, наар сүүрүү, кыра Баһылай охсубут сохсолорун тэптиргэлэрин кэрийэр, хаар бугуллаах талах чааркааннарын көрөр. Киэһэтин дьиэ-дьиэ аайы түмсэн кэлэ-бара, киирэ-тахса, бүгүн ким тугу бултуйбутун, туох саҥаны, сонуну көрбүтүн оҕо дьон сиэринэн омун-төлөн ахан буолан өрүсүһэ-өрүсүһэ кэпсэтэн өрүкүйүү күйгүөрсүү. Тартаайа сүүрбэтин лаппа ааспыт киһи эрээри бэйэтиттэн быдан балыс саастаах букатын кыра ыамайдары кытары бэркэ тапсан отой кыра оҕо курдук тартаран оонньуур. Сир харатыттан бэлиэлээҕи мэнээк бултуур кырынаас алтынньы саҥата сойуо хаара өссө түөһүн иннинэ түһүөн өссө түөһүн. иннинэ кыытта маҥан буола сытар. Кини обургу булдун субу ылан кэлээт, тириэрэ охсоот, тириитин ньылбы тардан киэбигэр кэтэрдээт, оһох аанын аһан уокка сырайар. Өр-өтөр буолбат түүлээх чараас субата сараҕыйан устунан хатан хачыгырыыр. Тартаайа булдун тириитэ тобураан кэбирииригэр кыһаллыбат урааҥхай. Сонно маҕаһыыҥҥа ойон тиийээт мэнэйдэһэ охсор. Дьэ, этиэх бэтэрээ өттүнэн туттуулаах, ыксал, тиэтэл киһи. Бэлиэлээх бэйэтэ да дьикти айылгылаах, эттээх-сииннээх харамай. Токуччу тоҥмутун да иһин, сылааска киирдэ да бэрт түргэнник бөһүйэн хаалар. Мин эһэм Хара Өлөксөй күһүн тоҥ бэлиэлээҕи сонун иһинэн хонноҕун анныгар кыбынан киирээт, хайыы-ахха ирэ охсубут түүлээҕин тириитин сыып гына ньылбы тардан кэбиһэрэ, бөһүөнэҕэр ордук үчүгэйдик сүлүллэр диэччи. Ааһа ньылбыччы үрдэҕинэ ньаҕайданан, дьиэгирэн хаалар үһү. Биир эмит сиринэн хаан турбут чэлкэҕирбит буоллаҕына уоһунан түһэн дэлби оборо-оборо силлээн ханан да хаан-сиин оҥорботоҕун курдук туртатара. Сыарҕа хаара түһэн, куорат суола чаакытыйбытын, өрүс мууһа лаппа хаҥаабытын кэннэ, Хаһырыа Маарыйаны кытары холкуос таһаҕаһын тиэйсэн, алта туркулаах табанан Бүлүү куоратыгар киирсэ, салгыы ааһан Хампаҕа барса сырыттым. Свердлов холкуоһугар кэлиэхпиттэн бу бастакы ыраах айаным, Бүлүү куоратын аан бастаан харахтааһыным. Лууку кыталыктаах Бэгэчэй өбүгэ дьаамнарыгар тохтуу-тохтуу икки хонон куораты буллубут. Оо, урут элбэх киһилээх, үгүс дьиэлээх сири көрбөтөх киһиэхэ дьэ хараҕы толорор көстүү. Ордук оскуола дьиэ эчи субуллан түһэн уһуна сөхтөрдө. Росторгуйап атыыһыт сарбынньах кэриниистээх туоһах, куоһахтаах, хаптаһын сарайдаах, тупсаҕайдык, эридьиэстик ойо быһыллан оһуордаммыт эргиирдээх ыстаабыннардаах, Килэриспит киэн түннүктэрдээх олус суон чиргэл маһынан тутуллубут ат эккирэтэр сүүнэ уораҕайа мин бу баарбын көрөн астынын диэбиттии кэлээччи-барааччы эрэ хараҕар барытыгар көстө, биллэ сатаабыттыы үрдүк акылаат үөһэ үллэн турар. Күрүлүүр күнүс атыы-эргиэн үгэнин кэмигэр оҕус ат көлөлөөх сатыы хааман аалыҥнаспыт кымырдаҕас оргулун үрэйэ тардыбыкка дылы баһаан аҕай дойдуга эбит, дойдута эбит. Туркуга тиэйэн киллэрбит икки уһаат кыыймыт арыыбытын арыы, эт тутар тэрилтэ маҥхааһыгар сол күн илдьэн туттаран баран, тимир тайах диэн тыаттан тиэстибит эрэ барыта тохтоон, хонон ааһар ыалларыгар хоннубут. Дьиэлэрэ өрүс үрдүгэр турар табаларбытын чээҥкээйилээн, бэскэ көҥүл ыыталаан кэбистибит, улаханнык ырааппакка чугас эргин сылдьа сылдьан хаһаллар. Табалаах элбэх эрээри бүтэн биэрбэт лабыкталаах дойду быһыылаах. Холкуостан илдьибит арыыбытын сүрдээҕин ымпыктаан-чымпыктаан көрөн-истэн туталлар, уһааппыт мас бүөтүн арыйан эрдэһиннээх төбөтүгэр киһи тыҥыраҕын курдук быһахтаах уһун тимири түгэҕэр диэри батары анньан баһан таһааран сирийэн көрөллөр, барыта биир кэлимсэ арыы буоллаҕына биирдэ эрэ астынар дьон эбит. Ол да иһин буолуо, холхуос арыытын икки төгүл төхтөрүйэн кыынньараллар. Маҥнай асчыт дьахталлар, онтон анал арыы тутар киһи туспа дьэҥкирдиир. Отой кыра да көбүрэх суох буолуохтаах. Арыы туттара сылдьан Илин Кыргыдайтан, Чернышевскай холкуостан Ньукулай Баһылаайабыс Сэмиэнэп, Күүстээх Лобоойоп эмиэ биһиги курдук таһаҕас тиэйэн киирэ сылдьарын көрүстүбүт. Кэлин Ньукулай да дэнэрэ тохтоон наар Күүстээх Лобоойоп диэн аатынан эрэ биллэр. Кинини мин дьоммун кытта Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпиттэн көрөрүм. Күүстээх Лобоойоп бэйэтэ да биир өтөххө уһуннук тулуйан тэһийэн сыппатах киһи, наар кэлэ-бара айанныы сылдьар үгэстээх. Айдаҥҥа өтөр-өтөр кэлэн сэһэн-сэппэл бөҕөтө буолан ааһар. «Оксей, Айдаҥ кыргыттара киирбиттэрэ эбит дии» диэн куруук буоларыныы кини обургу соһуйан-өмүрэн, саҥа аллайан сүрдээх майгыга элэккэйгэ эҥинэ Элэккэй эҥинэ астык киһи. Өрүс соҕуруу эҥээринээҕи холкуостан хайа эрэ дьон эт туттаран бүтэн бараннар Күүстээх Лобоойоп бэйэтинэн кэлбитин истэн көрөн дьүһүнүн-бодотун, уҥуоҕун-арҕаһын сылыктаары туохха эрэ тардыллыбыта туттуллубута буолан саараан сылдьаллар. Сорохтор Ньукулайы кытары билсиһэн, илии тутуһан дорооболоһон сээкэй күннээҕини ыаһахтаһаллар. Биһиги 100 киилэлээх кыыймыт арыынан туолбут уһааппытын икки буолан көтөҕөн Ыадылытабыт, оттон Лобоойоп таах кытахтаах үүтү тутар курдук чэпчэкитик аҕалан уурталыыр, төкүнүтэн илдьэ-илдьэ соҕотоҕун соһоҕостоһо чараахтаһа сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөр. Куоракка биирдэ киирбит дьон хас да лааппыны кэрийэн, сээкэйи көрөн-истэн кыраны атыылаһан аны ол сылдьан Хаҕынтан кэлбит дьахталлары көрсөн, саҥа-иҥэ буолан ньамалаһан киэһэ хараҥарыыта түспүт ыалбытыгар аргыстаһан кэллибит. Тимир тайахтаах, икки билиидэ оһохтоох, үс Утуйар хостоох киэҥ дьиэлээхтэр. Хас да быыс сабыылаах, биһи да кэннэ түһүк дьон бааллар, киирии-тахсыы дэлэй ыала, тимир тайах хаартыһыт, сурахха киирбит улахан дэссиик. Ойоҕо остуол торуойун хомуйар, оонньообот. Ыаллар эргэ дьиэлэригэр сыһыары саҥа салҕааһын туппуттар аана туһунан сураҕа онно дьиэлээх киһи кыыһа олорор үһү. Үгүс Тыынньалаах ыаллар быһыылаах уоруктара да ол сиэринэн хоноһолор хоспут саҥа салҕааһынныын быысаһар эркинэ таас түннүктээх, онон үстээх-түөртээх сыры сыллатааҕы эмдэй-сэмдэй оҕолор өҥөҥнөһөллөр, күлсэн бычыгыраһаллар. Өйүөбүтүн киллэрэн ириэрэн наҕылыччы аһаан-сиэн, адарай ороннорго атахтаһан утуйардыы сытан баран, Маарыйа биһикки тоҕо эрэ уубут кэлэн охсон биэрбэт. Түгэх быыс кэмигэр уонча киһи мустан хаартылаан таһыйаллар, ырыталлар, тыыртыыллар, тыгаллар, мэтэйдииллэр, тыаһа иһиллээбит курдук иһийэ-иһийэ ким эрэ сирэй маас баран абалаахтык ыытан, ким эрэ куустаахтык сүүйэн солуута суох омуннаахтык эмискэ күйгүөрсэ баргыытаһа түһэллэр, остуолу охсон лас гыннараллар: «Баан, сибиэт, саккай, үс кырыы, түөрт кырыы, бэтирик, хараҕа бачча итиччэ диэн сыһыана суох киһи иилэн ылбат тылынан сыана бысыһаллар. Ити кэннэ хаарты маатыска күлэр эмэгэтин үһүө үтүө дьүһүнүгэр эрэнэн эмиэ имдьин бараллар. Арай дьиэлээхтэр уутун туппат буолбут салабаардарын тумсуттан чохоолго чоллургуур таммах тыаһа эрэ иһиллэр. Таах сытыахтааҕар утуйа илик кыргыттар, дьахталлар сээкэйи сэһэргэһэбит. Халбаакыттан кэлэн хоно сытар Куонаанова Марыына диэн аҕамсыйбыт дьахтар мин илин Кыргыдайтан төрүттээхпин истэн ол эҥээр билэр дьонун сураһар. Сурахха-садьыкка киирбит, хоһуйан-туойан ыллыыр Лэҥкэй Аананы сирэй көрөн билэрбин истэн сүрдээҕин сэргээн токкоолоһор. Уус Устунан айахпыт аһыллан, тимэхпит сөллөн уһуннук сэһэргэстибит. Кини да айылҕаттан айдарыылаах араас дьикти дьылҕалаах дьону билэр ахан эбит. Күүстээх Мииккэ, күүстээх Лобоойоп туһунан араас кэпсээннэри кыргыттарга кэпсиир. Кэпсиир, олортон сорохторун мин өссө истэ илик эбиппин, ол эрээри биир дойдулаахтарым быһыытынан ханна төрөөбүттэрин-үөскээбиттэрин ордук билэрим иһин Марыына иҥэн-тоҥон түөһэн ыйыталаһар. Күүстээх Лобоойоп Илин Кыргыдайга Кэлтээкигэ төрөөбүт киһи, аҕата Лобоой Баһылай диэн, онон уолугар аҕатын сахалыы аатын иҥэрбиттэр. Кытта төрөөбүттэрэ элбэхтэр, кыыс аймахтан Маайыс диэн эрэ билэбин, Түмэппий, Кириилэ, Мойох Сэмэн диэн уолаттар бааллар. Лобоой Баһылайдаах Кыргыдай төрүт олохтоохторо, хантан эрэ көһөн кэлэн олохсуйбут дьон буолбатахтар. Оҕонньордоох Туора Күөл диэҥҥэ олорбуттара, убайдара улахан Хомуһуннаах ойуун Далакыыр онно харалла сытар. Далакыыр ойуун өтөҕө диэн ааттанар өссө кини аатынан тумуһах кытта баар. Кэлиҥҥи киһи быһыытынан араҥастаммакка аныгылыы хараллыбыт Лобоойдоох Кэлтээкигэ кэлин көспүттэр. Дьон кэпсииринэн Лобоой Баһылай инньэ Өлүөнэ 40 арыыларын диэкиттэн тоҥус оҕотун аҕалан ииттибит Чоочук Ньукулай диэн ааттаах. Күүстээх Лобоойоп үһүс кэргэнигэр олорор, Бастакы кэргэнэ Маппыайаба Балбаара Лэгиэнтэйэбинэ Экиэн кыыһа, киниттэн оҕото суох, иккис ойоҕо мин дьүөгэм Буолкаба Киристиинэ урукку саҥаһа Силбэх Мааппа, оттон билиҥҥи кэргэнэ Сөдүөччүйэ диэн тааһаҕар дьахтара, уҥуоҕунан Ньукулайтан кырата суох, куппут-симмит курдук эттээх-сииннээх, курбалдьыйбыт Татьяна дьахтар майгыта элэккэйэ бөҕөтө, мин ону атах балай ыал устун сылдьан билбит буолан туох эрэ курдук саныыбын. Киһи дьылҕата араас, олоҕу анаарар, ырыҥалыыр санаата оннооҕор ордук эгэлгэ. Күүстээх Лобоойоп эдэригэр сири сибиири сипсигинэн эргийэ сылдьыбыт айанньыт хаамаайы киһи эбитэ. Оннук тэлэһийэн быралгытыйа сырыттаҕына бастакы ойоҕун баай соҕус сэниэ өссө кинээс тутуохтуу сололоох Уйбаныап диэн урааҥхай иирдэн ылбыт. Киһи кэргэнин көссүү гынан хоойго сытар холоонноох доҕор оҥостубутуттан симиттибэккэ, сааппакка улахан уруу тэрийбит, ол чалбараҥҥа арҕаа Кыргыдай ааттааҕа аатырбыт олоҥхоһут ырыа дыгыйар баара, устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах муҥутаан сии-хоһуу тылынан үгэргээн ыллаабыт-туойбут, улаан кугас аттаах орто дойду суон дурдата оҕо тулаайах дьахтар чычаас өйүн сүүйбүт, улуу тэрийбит Уйбаныабы ханалытан эппит, баппах сарыннаах, баабаҕай харылаах балыр бадьыр быччыҥнаах, балтааны сутуруктаах, болторхой баппаҕайдаах Байантар Баатыр ойоҕун диэн күүстээх Лобоойобу дьүһүйбүтэ эмиэ өйдөнөр. Ньукулай Лобоойоп дьону кытары сирдьитинэн инньэ Краснояр кыраайыгар байҕал Тулгаанныырыгар тиийэ тэлэһийбит, күүһэ-уоҕа, кыаҕа бэрт буолан сырыыны-айаны сөбүлээн оннук быралгытыйан эрдэҕэ. Дьолтокуойап Миитэрэй Күүстээх Мииккэ көстөр көрүҥүнэн омос көрдөххө дьонтон туох да уратыта суох эбит буоллаҕына, Күүстээх Лобоойоп астык быһыылаах-таһаалаах киһи, күүрэн тахсыбыкка дылы көҕөн эттээх, кырыылаах кэтит сирэйдээх, дараҕар сарыннаах, такымыгар тиийэ сыһар унньулуспут уһун илиилэрдээх, хаамтаҕына дайбаммат үгэстээх, модьу уһун тарбахтардаах, хоппо күрдьэх баһын курдук ытыстардаах, мэрдьэннээх сүүстээх чахчы бухатыыр көрүҥнээх, кыһын наар уһун суппуун сонноох, бүркэмчииннээх хара таба тыһа этэрбэстээх, тайах собуонньуга уостаах үтүлүктээх, тэлибирээбит сыҥаахтаах өрбөх истээх Мукутай, Мукулай бэргэһэлээх буолара. Биирдэ Ньукулай Бүлүү икки Кыргыдай икки ардыгар ыккардыгар Бэкэчэй дьаамыгар хоно сытан киин улуустан кэлэ сылдьар боломуочунайы кытары сакалааттаһан баран күүһүн көрдөрбүтүн туһунан кэпсииллэр. Онно Лобоойоп туойунан баллырдаабыкка дылы кэтит сабарай ытыстаах уҥа илиитин тарбахтарын быыһыгар үс дорообо чэйи кыбытан баран эт эттиир тиит чэҥэчэккэ үһүөн биирдэ ортолорунан булгу охсон кэбиспитэ үһү дэһэллэр. Боломуочунай сөрү диэн сөҕөн, бэри диэн бэркиһээн бэл көрбүтүн итэҕэйбэккэ айаҕын алаарыччы атан олордоҕуна, Лобоойоп итиннэ сөп буолбакка кыдьыгыран, дьиэлээх оҕонньор субу сүлэн бүтэрбит тииҥин тириитин инчэҕэйдии икки илиитигэр эрийэ тутан баран хаба ортотунан быһа тардан кэбиспитэ үһү. Көннөрү киһи испиискэ да хототун усталыы быһа тардыбат баҕайыта. Көр, биһиги киһибит Ньукулай обургу ол курдук ситэри кыахтаах сүдү киһи буоллаҕа. Туулаҕа дьон бултууллара да ол сиэринэн, күүстээх Мииккэ эһэҕэ сохсолуурун таһынан кыыл удьаратыгар дириҥ уҥучах хаһан баран үөрбэлэри туруору саайталаан тайаҕы онно батары түһэрэн бултуура үһү. Хаспыт уҥучаҕын туох да сылдьыбатаҕын курдук кичэйэн сабара бүрүйэрэ эбитэ, онон Мииккэ бултуур ыырыгар туспа туора булчуттар мээнэ чугаһаабаттара үһү диэн кэпсииллэр. Чахчы кыахтаах улахан күүстээх эрэ киһи итинник ньымаларынан бултуура чуолкай. Куоракка киирэ сылдьан тэллэх ыттара диэни саҥа көрдүм. Сарсыарда туран таһырдьа тахсыбытым, мин көрдөхпүнэ бэрт сутаакы дьүһүннээх отох ыт оҕото өрө томтойбут күрдьэх кэтэҕиттэн үлтү тэпсиллибит чигди устун атын аҕай тэлэкэччийэн сүүрэн кэлээт, туох да харса суох түнэ этэрбэһим оһугар түстэ. Ытыра-ытыра тэбинэ-тэбин тардыалаата. Ыт оҕото аата баламатын сөхтүм. Аны этэрбэспин ойо тардыы диэн адьаархана быһыытыйдым, атахпынан хаһыйан илгэ сатаатым да, ньоҕойо диэн кини эбит, букатын кэлэн түһэ турар. Бэйэтин куччугуй уҥуоҕар холооно суох киэҥ, ньардырҕас саҥалаах, киҥнээх сүөһү буолан биэрдэ. Оннук тэлэмээтин аһыртахпытына, обургу соҕус араата уончалаах дьиэлээх уол түбэһэ тахсан ыт оҕотун дьиҥэ сиппит-хоппут ыт буоллаҕа. Сабырҕаҕытыттан харбаан ылаат, тааҕы таах илиитин таһынан күрдьүк нөҥүө элээрдэн кэбистэ да, маҥхааһы диэки дьиэрэҥкэйдии турда. Тэллэх ыт дал кэтэҕинэн эргийэ көтөн хабардык холустук быһыыланныҥ диэн хоргуппакка кыра иччитин кэнниттэн саппай уорсан соруктаах аҕайдык тиэтэйэ-саарыйа сүүрэн илигирийдэ. Урут дьон кэпсэтэллэрин тэһэ санаан сэрэйдим, ээ тэллэх ыттара буоллаҕа, ыа дьэ сүөһү да бөҕөлөөх эбит диэн эмиэ да кэлэйэ, эмиэ да сонньуйа быһыытыйдым. Ыыппыт сирбититтэн соччо тэлэһийбэтэх табаларбытын ыйдаҥаҕа дөбөҥнүк туттаттаан хампаҕа тахсан колхуос мэнэйдэһэр этин туттаран өрөөн баран төттөрү кэлэн аара ыалга чэйдээбит дьон быһыытынан куоракка тохтообокко сир ыла сатаан үргүлдьү ааһан Халбаакы дьаамыгар хоннубут. Тохтообут ыалбыт дьааммыт аайы күрдьүк түөрэтэ сап-саһархай килиэ муус муус иик буолар, ону табалар кирэ-кирэ бары минньигэстик сиэн күрдүргэтэллэр, таба сүрдээх тууһумсах харамай. Нөҥүө күнүгэр борукка туран салгыы айаннаатыбыт, кэлсэр-барсар ордук хос айанньыт суох арай бэҕэһээ Халбаакыга диэри күөх сукуна билэлээх маҥан таба тыһа курумуулаах, ол эрээри киһи сонньуйуох сонун саҕатыгар икки тииҥ кутуругун киэргэттэҕим, тупсардаҕым диэн иирбит бэрт мааны нуучча учуутал дьахтар кэлсэн турар туһааннаах сиригэр тохтоон баран баһыыба үөһэ баһыыба, махтал үөһэ махтал бөҕөтө буолан хаалбыта. Бачча тухары нууччалары син көрдөҕүм майгылара эрэккэйинэн күлэн-үөрэн, мичилийэ тырымнаан Бары да чычаас быһыылаах үтүө үтүөкэн дьон, бэрт кыраттан, дуона да суохтан үөрүнньэҥнэрэ диибин диэн, отой кыра оҕо курдуктар. Кинилэри көрөн киһи эрэ санаата көнньүөрэ, бөбүөйдэстэхтэринэ, көмөлөстөхтөрүнэ, бүтэһиктэрин да устан баардарын-суохтарын да туран биэрэллэрин кэрэйбэт барахсаттар. Төннөрбүтүгэр таһаҕаспыт Туораах бурдук, онон чэпчэки уонна кыыммыт арыыбытыгар кураанах уһааттардаахпыт. Олор истэригэр сээкэй кыра мал-сал хааламмыппыт. Суол оллуругар-боллуругар турку охсулуннаҕына талыгыраһаллар, толугураһаллар. Бэдэрээт табаларын улаханнык соруйан айаннаппаппыт, көбөлөлөрбүт, көлөлөрбүтүн харыстыыбыт. Ол оннугар дьаам киэннэрин баҕас курайынан төһө баҕарар далбаатыаххын, имнэниэххин сөп. Саҥа көлүллүбүт күһүҥҥү табалар эгээннэрин тыаһа лачыгыраан биир кэм тамайа сиэлин мэктиэтигэр кынтайа-кынтайа түһэллэр, барахсаттар кыната эрэ суох сыыдам көлөлөр. Быыбар кэмигэр сибидиэнньэ таһыытыгар дьэ онно кэлэллэр чахчы ыксал тиэтэл ахсым айаннар барыта эрдэттэн кэпсэтиллэн бэлэмнэниллэр уот кыһыл былааҕы тэлибирэппит туркулаах табалаах дьаамҥа кэлэн сибидиэнньэ кумааҕытын муонньуйа молния дөкүмүнү биэрдэ да атын киһи сонно сынньаммыт салаа сылааларын таһааран айаҥҥа бэлэм турар табаларынан салгыы көтүтэр. Атынан Улуу Өктөөп бырааһынньыгар кыһыҥҥы айан суола аһыллан ас таһаарар обуоһу кыһыл обуос диэн ааттыыллар, олор сыарҕалара, туркулара хайаан да кыһыл былаахтаахтар. «Оо, кыһыл обуос иһэр, кыһыл обуос иһэр» диэн айманыы, ыһыы-хаһыы бөҕөтө буолар. Ордук оҕо аймах өттө омуннараллар, төлөннүрэллэр. Бэдэрээт сылгыларыгар сүрдээх сырыылаах айан Айаннаах, хаамыылаах ахан сүөһүлэр бааллар. Балаҕаччыттан Лэгиэнтэй Йэп Кууһума Тойторук диэн биэтинэн сарсыарда куоракка киирэн баран нөҥүө күнүгэр киэһэ сөпкө төннөн тахсар. Тураҕас биэ атаралаан ууннара сылдьар биир күнүс айаннаах ата атылын эбэн уйуһуйан да барбат, бытааран нэһирэн да хаалбат. Улахан суолга араас айанньыты бары көрсүөххэ сөп сатыылары да, оҕус миинэн кыыкырдатааччылары, таҥкычахтааччылары да дөрүн-дөрүн ситэбит, утары көрсөбүт. Хайаан да тохтоон сэргэхсийээри көһүйбүт атахпытын имитэ таарыйа сонун үллэстэн сээкэйи баллыгыраһа түһэн ылабыт. Оҕус миинэн уһун мунньуктаах айаны айанныыр, салгымтыалаах эрээри онтон хайдах сүөһүтүттэн тутулуктаах. Биһиги холхуоспутугар Кэлтэгэй Ураанньык диэн сүүнэлээх өҕүрүмэр оҕус баар. Сүүһүттэн хаҥас дьабылдьытыгар диэри түһэр туора ураанньыктаах, ол иһин Кэлтэгэй Ураанньык дэммит. Дабаххайынан түһэн, дьэ, аллаах оҕус. Хаамыылаах аттан харыс да хаалбат. Оннук сүөһүнү дэлэҕэ сүгүн туруоруохтара дуо? Былдьаһыкка сылдьар. Онон сэрэхтээх, бэлэстээх, сүрэхтээх бэлэстээх буолар туһугар эмиэ эрэй диэтэҕин. Куорат суолугар икки хас сиргэ тарыҥ өрө үллэн тахсан үрүҥ чаанынан бургучуйа сытар дьикти сирдэр бааллар. Тоһуттар түптэлэс тымныыга сир хайдах хайдан тарыҥ үлэҥ үллэҥ бычалыйан элбиир көлөнүү Батырчахатымаары, халтарытымаары эргийэ көтөн тумнан ааһабыт. Эбэм барахсан имэрийэн-томоруйан тикпит ичигэс таҥаһын таҥнаммын тымныыны билбэппин. Кыһыҥҥы кылбаа маҥан сылаас, көп суорҕан көпнөҕү бүрүммүт халыҥ тыа хара көстүүтүн киһи салгыбакка сэҥээрэ иһэр. Күнүскү чэбэркэй күн уотунан күлүмүрдээбит араас дьэрэкээн кырыа оһуор-мандар айылҕа хатыламмат ураты уруһуйа уйаҕас уйан уйулҕаны уостубакка абылыыр. Будьуруйбут үөттэрдээх симэ үүммүт талахтардаах таҥара тапарахтаан киэҥ толооннор, албылаах алар ойуурдар хоҥкуйа утуйбут хатыҥ чараҥнар дьулугурас тэтиҥнэрдээх лиҥкинэспит бөлөҥ мастаах оттоох тиит бэс эргэнэ тыалар, халлааҥҥа харбаспыт харыйа тумуллар бииртэн биир кэлэн кэннибитигэр хаалаллар, тоҕойон тоҕойдор саҥаттан саҥа саҕахтары быыс сабыытын арыйа тардыбыттыы арыллан иһэллэр. Көлүйэттэн көлүйэ, күөлтэн күөл, киэҥ эбэ киэлитэ мэндээрэр. Кинилэр барылара хайаан да анал ааттаахтар-суоллаахтар, бэл толооннор кытта анал ааттаахтар тоҥус хоммут толооно, киэҥ толоон, булгунньахтаах толоон, түмэппий толооно, сутуруо ыйаммыт толооно. Бэкэчэй уонна Лууку дьаамнарын ыккардыларыгар Ньэгэдьэх диэн дьоһуннаах күөл баар. Күөл анал ааттаммыта туспа кэпсэл. Былыр соҕурууттан көскө ыыппыт бэһиэччиктэрэ сайын куораттан тахсан иһэн ити эбэ кытылын ооҕуй бадарааныгар оборчо Лээби сириттэн саллан «Оо, ньэгидьээй» диэн саҥа аллайбыта эбитэ үһү. Онтон ыла ити эбэ Ньэгидьээн, Ньэгидьээх диэн аатынан хаалбыт. Дьоммор кэһиим эбэбэр бытырыыстаах саал былаат, Баһылайдаахха ырбаахы таҥаһа, сачыын, Настааччыйалаах Огдооччуйаҕа араас дьэрэкээн чэчик оһуулаах өрбөх былааттар, мыыла, хас да мотуок бороҥ, сап, оҕолорго куорат дьаарбаҥкатын саһарчы буспут минньигэс бирээнньигэ, сыттык кэмпиэт, Биэрэ саҥа ырбааҕытын анаан атыылаһыллыбыт икки суол араас өҥнөөх куйаха тимэхтэр, кэһиилэрбин тиэрдэн дьоммун үөрдүөхпүн санаатахпына санаам ордук сайан, иэйэн-куойан кэлэбин муннум анныгар киҥинэйэн ыллыыбын уонна ньуоҕубун тардыалаан курайбынан далбаатанан табаларбын тиэтэтэн соруйан биэрэбин. Колхуос чилиэнэ киһи биригэдьиирдэр ханна ыйбыттарынан, салалта ханна соруйарынан, туох үлэ көстүбүтүнэн тук хоту түһүнэн иһэбин, ол эрээри ордук сылгыны кытары бодьуустаһарбын, ат миинэн, көлүнэн араас үлэҕэ букунайарбын, айаҥҥа, сорукка тэбилиннэрэрбин ордоробун. Ардыгар хонон-өрөөн эбэтэр уунан да сылдьан иитиэххэ киһи Солбуйабын сороҕор уолаттардыын, дэҥҥэ кыргыттары да кытары сылгы хомууругар, сылгылааһыныгар барабын-кэлэбин. Саҥа дьыл иннинэ биир сарсыарда ааттаах эрдэ туран, Буугунай атыыр уруккута Жданов колхоз сиригэр хаһыытын уларытан уччуйбут, уччуйбутун көрдүү аттанным. Күн кылгаан ахан турар тутумньу кэмэ буолан, дьиэбиттэн сарсыарда отой хараҥаҕа хоҥуннум. Бэҕэһээ киэһэ барыбын бары эрдэ бэлэмнэнэммин судургу, сөбүлээн миинэр аттарбыттан биирдэстэрин Үргэли миинним, хаамыылаах сылгы онон ыраах ыырданан, тайаан, тэлэһийэн сылдьарга үтүө миҥэ. Сылгыһыттар хаһан баҕарар айана суох аты көлө оҥостубаттар. Былыр-былыргыттан төрүт сылгы төрүөҕэ ытык сылгыччата эбэтэр бэртэн бэрт төрүүр, үтүөттэн үтүө үөскүүр, улууну улуу утумнуур диэн бэргэн өс хоһоонноро бааллар. Ханнык баҕарар сылгыны миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥостуох иннинэ ол сылгын туох төрүттээҕин-уустааҕын билэр улахан суолталаах. Ол дьоҕур удьуордуурун, төрүөххэ бэриллэрин иһин. Үөр атыырынан хайаан да эргиччи өттүнэн үчүгэй чинчилээҕин талаллар. Сылгыһыттар сүүһүнэн сылгыны, тыйы, тиҥэһэни, убаһаны, хайа атыыр биэ оҕото буоларын хас биирдиилэрин ааҕа, эндэппэккэ билэллэр. Итинник үөрүйэх дьоҕурдаах бэрт түргэнник сайдар. Үөргэ сылдьар биэлэр үксүлэрэ анал ааттаахтар, ол эрээри аҥаардас өҥүнэн да араарыллааччылар үгүстэр. Холобур, чуоҕур өҥнөөх сылгы олох сэдэх, киниэхэ анал аат иҥэриллэрэ ирдэниллибэт даҕаны. Хайа атыыр эбэтэр биэ хайдах-туох быһыылаах-таһаалаах ыччаттааҕа барыта ырытыллар, онон анаан талан бастыҥ төрүөхтээх эрэ сылгыны үөскэтэ, тэнитэ сатыыллар. Ардыгар сылгы төһө да төрдө-ууһа талбыт курдук бэрдин иһин, тас көрүҥэ уҥуоҕун-арҕаһын ураты чинчитэ үтүө сылгы тахсыаҕын бигэргэтэр, кэрэһэлиир эрэ буоллаҕына, дьиҥнээх астык миҥэ үөскүөхтээх диэн үгэс буолбут өйдөбүл баар. Үгүстэр итини тутуһаллар. Ол гынан баран, ойуур үрдүктээх-намыһахтаах, отун-маһын сиртэн тирэҕэ, бигэтэ, көстүүтүттэн тутулуга суох араастаах. Диэбиккэ дылы, ардыгар омос көрүүгэ дьүһүннээх куһаҕана уҥуохтаах кырата эрээри, били этэргэ дылы, иһэ буорахтаах, атын аҕайдык тилигирээбит хайдахтаах да унньуктаах уһун айаҥҥа уҥан хаалан уостубат уһун тыыннаах бэрт дьикти айылгылаах сылгылар эмиэ баар буолаллар. Кырдьаҕас сылгыһыттар саастарын тухары Дьөһөгөй оҕолорун кытта алтыспыт дьон сылгыны бары өттүнэн эргиччи билиилэрэ-көрүүлэрэ, ымпыктаан-чымпыктаан, эгэлгэлээн ыаспайдаан силигин ситэри хыныйан сылыктыыллара аһара элбэх. Кинилэр сүбэлэрэ-амалара эдэр сылгыһыттарга, ыччат дьоҥҥо улахан туһа, үөрэх буолар. Омуна суох бэлэм баайыы бэлэм баайы сомсуу. Быдан былыргыттан бөдөҥ ойуулаах элэмэс сылгыланы тоҕо эрэ ууһатыыга хаалларбаттар, ахсараннар үөр атыыры гымматтар. Уос номоҕор хаалбыт үһүйээннэргэ, номохторго кэпсэнэр аатырбыт сүүрүк сылгылар элэмэс дьүһүннэммиттэрэ истэр тухары суох. Арай үрдүк айыыларыттан бэлиэлэрэ араас моһуоннаах ураанньылаах, туоһахталаах, баһырҕастаах, уралдьылаах буолаллар. Ат сүүрдүүтүгэр дэҥнэтэн биирдэ эмит Бүлүү, Дьокуускай эргин күөх элэмэстэр бастаталыы сылдьыбыттара син иһиллэр. Күөх элэмэс сылгылар туһугар эмиэ ураты айылгылаахтар. Хайаан да булгуччу маҥхайан, элэмэс дьүһүннэрин Туоһута туйахтарыгар эрэ хаалар, оттон бэйэлэрэ сырдык өҥнөөх көҕөччөргө, уу көҕөччөргө эбэтэр отой да адьаһын аас маҕаҥҥа кубулуйаллар. Сылгыны дьүһүнүнэн таларга удьуор төрдө буолбут атыыр эбэтэр биэ хайдаҕын билиллиэхтээх. Үгэс курдук бөдөҥ, самалык ойуулаах кугас, сиэр тураҕас, хара элэмэстэртэн муҥура биллибэт аакка-суолга киирбит үтүө аат тахсыбыт тахсыбыта суох. Ити эрээри оҕус курдук сымнаҕас орто хаамыылаах алаты тордуос быһыылаах хаамыылаах акка атастаспат түгэннэрэ үгүс. Сылгы өҥө туһугар бэрт элбэҕи кэпсиир. Холобура, хоруончаха диэн ыарыы, көҕөччөр, улаан, сырдык сур сылгы маҥхайбытыгар, ол эбэтэр маҥан үрүҥ өҥнөөх сылгыга эрэ үөскүүр. Атын дьүһүннээх сылгы хоруончаҕырбат. Ис-иһиттэн сүрэхтээх-бэлэстээх ат тэһииҥҥин хайа да диэки салайа туппутун иһин хаамыыта биир күрүс буолар. Сорох ат дьиэттэн хоҥнорго сүрэҕэлдьээн маҥнай утаа нэһирэр, соруйуу күүһүнэн хаамар. Онтон дьэ хонноҕо быттыга аһыллан бэл хайа сиргэ туох соруктаах баран иһэргин кытта билэргэ дылы кудуххайдык айанныыр. Төннөргөр, төттөрү кэлэргэр хаһаа хаһаатыгар тиэтэйэн оннооҕор ордук тэтимнээхтик хааман-сиимэн сыбыгыратар. Дьөһөгөй оҕото сүрдээх өйдөөх харамай, омуна суох киһилии саҥарыан тыла эрэ суох. Туттаргыттан-хаптаргыттан туох хайдах илиилээххин тута аҕай билэр. Ат барыта ис хааныттан сымнаҕас буолбат, сэнээбиттэрин үрдүлэригэр көрбөт сылгылар да бааллар. Киһи куттанарын дьик-дьах туттан дьаарханарын толло быһыытыйан сэрэйдэллэр эрэ бэйэлэригэр чугаһатыахтара диэн саараныма даҕаны. Оттон отой харса суох кытаанах илиилээҕи кинилэр эмиэ тута билэллэр. Аны сорох сылгы төһө да уһуннук мииниллэн үлбүрүйүллэн сымнаатар, урут көрбөтөх саҥа мииммит иччитин кимин-тугун тургутан көрөөрү адьынаттаах Холустук өрүтэ тэйиэккэлээн, ардыгар отой да орулуу-орулуу өрө көппөрүҥнээн, күөдүлгэхтэнэн соһутар. Ону тулуйан сууллубакка хааллаххына эбэтэр бырахтарбат бырахтарбытыҥ да иһин харса суох үрдүгэр түһэ турар буоллаххына хайа муҥун мөҕүөй, сыһыйан иннин биэрэр, устунан иччи оҥостон өссө түмүгэр отой да эйигин эрэ батыһа сылдьар, билинэр буолан хаалар. Сымнаҕас, мөхсүбэт таһылга Аты саҥа мииммит киһини эндэппэккэ билэр уонна сэниир, ордук оҕону, дьахтары, тэһииннэрин тардыалаан араастаан соруйа, тиҥилэхтии сатаабыттарын үрдүнэн чиккэччи тэбинэн турунан кэбиһэр. Биир кэм төттөрү иэҕиллэн хааччаҕар төннө сатыыр эрэ дьүккүөрдэнэр. Атыҥырас, иччимсэх сылгы диэн эмиэ туһунан айылгылаах сүөһү. Сэттэ киһи тыынын илдьэ барбыт улахан иччилээх иэдээннээх уокка, бэдэрээккэ дьааҥҥа туттуллар аттарбытыттан чороҥ соҕотох тордубатаҕа. Ол оннугар сылгыһыттар аттара үксүлэрэ туспа хаалан, хааллан турбут, көҥүл көччүйэ сылдьыбыт буоланнар хата уокка былдьамматахтара. Бэдэрээт аттарыгар талыы да сылгылар бааллара. Ээ, Дьөһөгөй оҕолорун ордук тулуурдаахтара, кыахтаахтара, хаамыылаахтара. Отучча ат, биир кыра колхуос мииниллэр, көлүллэр миҥэлэрэ диэтэххэ, элбэх сылгы. Сылгыһыттар аттара бары да тилигирэс сүөһүлэр, ол эрээри таһыччы хотоойулаах хаамыылаахтар намылыйа маҥан, көнньүөс, төлөн, сиэллээх уола Үргэл Буугунай. Кэтэх сылгылаахтартан Мытыйыс оҕонньор Хараарыс диэн бороҥ ата хардаран түһэн батыгыраччы барар сүөһү. Холкуос ордук саастаах мииниллэр миҥэтэ отутугар чугаһаабыт сур өҥнөөх чамаан. Кинини кытары араа-бараа саастаах Хаарбас, Чуккулла, Үүстүйэ, Хопчороох диэн аттар бааллар. Ыаллыы сытар холкуостарбытын барыларын да ылан көрөр буоллахха, мин да билэрбинэн, сылгыһыт уолаттар да кэпсэл оҥостоллорунан, Чабынай чаачарыгар тэҥнээх дохсун, сыыдам сырыылаах ат истэр тухары суох. Оннооҕор эр дьон саллан чугаһаабат сүөһүлэрин Чабынай чаачарын сыһыыттан сылгылаан хонууттан хомуйан айааһаабыт буоламмын сүрдээҕин астына бэл диэтэр киэн тутта саныыбын. Киһи санаа хамначчыта, кулута. Дииллэрэ кырдьык, сылдьарын тухары хаһан да бүтэн биэрбэт, уостан уҕараабат арай санаа эрэ быһыылаах. Арыылаах эбэбин усталаан Айдаҥтан көс кэриҥэ ыраах быһыттаах көлүйэҕэ кэлэрбэр халлааҥҥа сулустар өссө да сытыытык дьирибинэһэ оонньууллара. Атым Үргэл барахсан сүрэҕэ-бэлэһэ бөҕө, сэниэлээх сылгы хаамардыын-симэрдиин да ала бэлиэ. Үктэнэрэ, тирэнэрэ да ис-иһиттэн эрчимнээх, тэтимнээх. Кыһыҥҥы айан суолун үлтү тэпсиллибит чигдитигэр туйаҕын тыаһа анньыынан мууһу көйөн эрэргэ дылы куп-курдурҕас, мөлтөх сэниэтэ суох сымнаҕас тирэхтээх эбэтэр ырбыт сылгы туйаҕын тыаһа чаакыны мас тайаҕынан үүттээн эрэрдии чып-чыбырҕас, чардырҕас иһиллэр чардырҕаан иһиллэр. Сүүрүк сылгы туйаҕа туруору дириҥ хаһыылаах, көҥдөй тыастаах улаханнык суол таһаарбат. Оттон баҕа атаҕын курдук кырыллыбатаҕа ырааппыт чараас, хаптаҕай туйахтаах сылгы туйаҕын тыаһа бүтэҥи, лоп-лобурҕас, хоп-хобурҕас сымнаҕас суолга эрэ үчүгэйдик толору тирэнэр. Туйаҕа олус уһаабыт ат ордук халтараан кэмигэр тирэҕин сүтэрэр, бүдүрүйэрэ элбиир, ол иһин мэлдьи көрөн-истэн сарбыйа сылдьыллар. Хата ол оннугар баллаҕар туйахтаах түргэнник харбыыр уонна бадараанньыта суох буолар. Сылгыһыт наар айан суолун бата сылдьыбат, бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэр күөлтэн күөл от үрэхтэринэн, баҕарахтарынан сылгылар хаһан аһаабыт холлорооннорунан ардыгар отой да сиһи быһан, көрдүүр үөрүҥ баар буолуохтаах сирин сэрэйэн, курдат түһэн айаннатаҕын. Хаар улаханнык хото халыҥыы, хомурахтыы илик кэмэ буолан, сырыы-айан сыыдам, хоҥкуйа көмнөҕүрбүт мастаах оттоох хойуу тыа иһин хаара аһаҕас сир курдук буолбатах. Сорох сиринэн халтаҥ, эбэлэр ыраах ыраас муустарын үрдүнэн наар атара сэлиинэн түһэрэбин, үргэл соноҕос эрдэҕиттэн ахсым айаҥҥа үөрэммит сүөһү. Буугунай атыыр үөрүнүүн аҥаарыйар диэн этэрбэс уллугун кэккэлэппиккэ дылы хас да улахан көлүйэлэрдээх, көрдүгэттэрдээх, Бэрэлээх эбэҕэ ыйы быһа хаһан бараннар тоҕо эрэ эмискэ сир уларыйбыттар, баҕар бөрө аймаабыта буолуо. Күөлгэ уонча хонуктааҕыта халыҥ хаар түһүөн иннинэ хаспыт суоллары тибии тибэн омооно эрэ куоһаахтанар. Урут үс көһү тэйиччи ыыр диир эбит буоллахпына кэлин атынан табанан сээкэй сорукка ыаллыы нэһилиэктэринэн холхуостарынан субу-субу тэлэһийэн бэл куоракка хаста эмэтэ кэлэ-бара тиэстэммин улахан ырааҕа суох сир курдук саныыбын. Киһи атыыр үөрүн үүрэн холкутук күнүнэн эргийэн кэлэр сирэ. Буугунай атыыр бэйэтэ да уйуһуйан куота сатаабат сылгы. Дьыксаах Апанаас да, Дьэримиэй уола Тараас да эдэр уолаттар сааларын мэлдьи сүгэ сылдьаллар. Арай саастаахпыт Тыккаай Ньукулай абааһы чэҥкээйитин диэн сааламмат. Тараастаах хара тыаларыттан күннээҕи күөстэрин баҕас булуналлар, төргүүлэрэ мэлдьи да иччилээх буолар. Мин кыыс киһи сиэринэн сааламмаппын, ол оннугар кыыннаах быһахпын этэрбэһим оһуттан араарбаппын. Ыаллыы холхуостарбытыгар быйыл бөрөлөр хас да биэни, кулуну тарпыт сурахтара иһиллэр. Биһиги эҥээр дьыл баччатыгар диэри этэҥҥэтэ, улаханнык быгыалаһа иликтэр. Ханан эрэ быһа түһэн ааспыттар үһү диэн диэни эрэ истэбит. Бөрө элбээбит, төрүөҕэ тахсан мэнээктээбит дьылыгар соҕотоҕун ыраах сиринэн тэлэһийэ сылдьар, хараҥаҕа ылларан быстаран кулуһуҥҥа хонор сэрэхтээх, хастыы да кылыстаах үөр бөрөҕө түбэһии диэн алдьархай. Ииримтийэн ыалдьыбыт адьырҕалар кытары баар буолуохтарын сөп. Оннук кыыл киһиттэн толлор, куттанар диэни билбэт. Аны иирбит бөрө ытыран бааһырдыбыт киһитэ тыыннаах хаалбытын да иһин табан эмтэммэтэ да уһаабат. Бөрө ыарыыта сыстан сотору син биир өлөр. Былырыын өрүс уҥуор баар нэһилиэккэ тахсыбыт быһылааны санаатахпына саллаһаныыбын. Тыа адьырҕалара сырдык саҕах холкуос сылгыһытын аттыын бэйэлиин тутан сиэн тураллар. Үс сыл сэрии уотун-күөһүн ортотунан ааһан, дойдутун буоругар этэҥҥэ үктэммит эргиллибит Хаабыһап Дьөгүөр диэн киһи дэриэбинэттэн биэс көстөөх сиргэ соҕотоҕун сылгы иитиэхтии сытан, биир күн үүтээниттэн икки көс курдуктаах Эҥээннээх диэн күөл от үрэҕэр тайахха саа айа ииппитин көрө сырыттаҕына үөр бөрө түбэһэ түһэн борукка тула көтө сылдьан мөрөйдөөн кыайбыттар. Киһилэрэ ыһык өйүө ыла кэлбэтэҕэ ырааппытын Уһаабытын иһин сибиэркээннэр, холхуоһун дьоно кэлэн көрдөөннөр, Хаабыһап сордооҕу эҥээннээх күөлүн кытыытыгар сэмнэҕэ эрэ хаалбытын булан тураллар. Атын буоллаҕына бөрөлөр көс курдук бэттэх үүтээниттэн чугас туппуттар. Дьон кэпсэлинэн ата сиргэнэн иччитин илгэн баран куоппут, өссө отой да өлүө суоҕун төбөтүгэр түмүктээх үс үөстээх көнтөһө сөллүбүтүн маска эрийэ көтөн бааллан хаалбыт. Ону бөрөлөр киһини сиэн баран сылгы суолун батан кэлэн киэн сиринэн эргийэ көтөн тоҕо эрэ чуҥнаан-чуҥнаан баран биирдэ туппуттар. Миҥэтиттэн бырахтаран хаалбыт сылгыһыт биэс ботуруоннаах харабыын саатынан түөрт бөрөнү өлөрбүт, ат адьырҕалартан сиргэнэн иччитин илгибитэ чуолкай эбитэ үһү. Киһи эһиллэн түһүүтүгэр сээкэй уҥуоҕун тоһутан сиһин улаханнык эчэтэн, эҥиннээн, баҕалыы сыҥан хаалбыт буолуон сөп. Ол туоһутунан хаабыһап аттан бырахтарбыт сириттэн уонча да хаамыыны сыҕарыйбатаҕа кэрэһэлиир. Төһө уһуннук оннук сору көрө сыппыта биллибэт. Бытарҕан тымныы үгэнигэр улаханнык эчэйбит киһи баҕар, өй-мэй баран өйүн сүтэрбитин өссө эбэтэр отой да үлүйэн тоҥон өлбүтүн кэннэ биирдэ бөрөлөр сиэбит буолуохтарын эмиэ сөп. Бэрт чугастан ытыалаабыт буолан түөрт бөрөнү таптаҕа. Дьиҥ чахчыта хайдаҕа хайдаҕын туох анаарыа баарай, ону Эҥээннээх эбэ үрэҕэ бэйэтэ эрэ билэн турдаҕа. Кылыс бөрөлөр ордоннор аты кэлэн туттахтара. Үөрдэриттэн оччолоох түөрт кыыл көҕүрээбитин кэннэ оҕо бөрөлөр эрэ ордубуттара эбитэ буоллар, баҕар, дьаарханан тэскилиэ да этилэр. Оо, сылгыһыт сордоох сир халлаан ыккардыгар хаалан баран төһөлөөх эрэ сору-муҥу көрөн өлөөхтөөтө, иэдээн. Алдьархай диэн ол ини. Доҕоро суох соҕотоҕун сиргэ сытар сылгыһыттар ыраах тэлэһийэн бултуур булчуттар мэлдьи өлүү айаҕын өҥөйө сылдьаллар. Киһи дэҥҥэ-оһолго да түбэспэтэҕин иһин ыалдьан эҥиннээн хаалара ырааҕынан суол буолбатах. Онон хаһан баҕарар доҕордоох, ханыылаах ордук. Өскөтүн онно икки буолан сылгы иитиэхти сыппыттара эбитэ буоллар, кыттыгаһа хойутаабытыгар доҕоро хайаан да көрдүү тиийиэхтээх этэ уонна киһим сүтүктээн кэлиэ диэн эрэмньилээх санааттан эчэйээччи даҕаны санаата бөҕөхсүйэн уһуннук тулуктаһара чуолкай. Эрэлэ суох киһи өлөрө судургу. Хаабыһап атыттан сиэлэ кутуруга түөрт туйаҕа ыҥыырын сээкэйэ оттон киһиттэн таҥаһын илдьиркэйэ саата уонна чөмчөкөтүн уҥуоҕа эрэ ордубут. Аны ытыалаан өлөртөөбүт бөрөлөрүн уҥуохтарын сороҕото кутуруктарын төбөтө хаалбытын эрэ түөрт адьырҕа дьуктаммытын быһаарбыттар. Бөрөлөр диэн хор оннук бэйэ-бэйэлэрин бэрт минньигэстик мэҥиэстиһэр харамайдар. Биир бөрөлөр кыратык даҕаны бааһыран хаан таҕыстаҕына, атыттара сылаас хаан сытыттан мэктиэтигэр ииримтийэн, ол эмсэҕэлээбит доҕордорун үрдүгэр түһэн үлтү тунайдаан тутан сиэн кэбиһэллэр. Халлаан саҥа хото сырдаан эрдэҕинэ ол эрэн күн өссө да тахсыан иннинэ Бэрэ эбэни хабар тутунан быһан икки биэрэстэ курдук сири сиэллэрбэнэн түһэрэн уоруу күөлү хаҥас өттүнэн кыйа көтөн от үрэххэ киирдим. Мантан улахан эбэ биэрэстэ эрэ кэриҥэ. Үөр сылгы бэркэлээтэҕинэ икки хонуктааҕыта хаспыт баҕарахтара иннибэр бу арылыс гына түстэ. Һэ, манна кэлэн бүгэн тураллар эбит диэн атыырым үөрүн дөбөҥнүк булбут киһилии үөрэ санаатым. Аҥаарыйар эбэттэн буугуна эрэ бу эргин кэлиэхтээх, онтон атын үөр манна хорхойон дугуйдаммата чуолкай. Бу тухары ханан да бөрө быһа түһэн ааспытын, эргэтин да саҥатын да көрбөтүм, арай аҥаарыйартан бэттэх сиэгэн онон-манан мэнээк лэппэрдээбит, саһыл олуктаабыт суола күөл, көлүйэ аайы дэлэй. Эргэ өтөхтөртөн көп хаар анныгар утуйа сыппыт куртуйахтар ат чуучугураан кэлбит атаҕын тыаһыттан соһуйан-өмүрэн ахан өрө көтөн бурхайан тилигирэһэн тахсаллар. Үргэл ардыгар сиргэнэн ойоҕоһунан хааман тэйиэккэлээн ылар. Ээ, солуута суох, хайа муҥун диэн ол аайы миҥэбин буойбута буолан киһилии кэпсэтэбин. Миинэн иһэн аппын дьээбэлиибин, Табысхаан истээх сылгы тыһа үтүлүгүм ытыһынан оройго топ гыннарабын. Үргэл уһуктаах кулгаахтар чөрбөс гына түһэллэр. Сэгэччи сиэлэн кыратык тириппит ат көлөһүнүн сыта муннубар дьырылаан киирэрэ бэйэтэ ураты астык. Ити ыккардыгар кытара кыыспыт илин саҕах кыыһар туҥат дьайҕаран күн таҕыста. Салгын эбии дьэҥкэрбиккэ ырааһырбыкка дылы буолла. Хаар үрдэ үрүҥ көмүс мөһүүрэ чаҕыл сырдык уотунан ирбинньиктэнэ оонньоон Хас от-мас лабаатын араас очура-бочура кыймыылаах кырыата, ойуута-оһуора ордук чуолкайдык көстөн киһи эрэ хараҕын абылыыр, бэйэтин хатыламмат кэрэ айылгытынан умсугута угуйар. Үөр атыыра баҕар ханна эмит кирийэн турарын көрбөккө хааһыам диэн иҥэһэбиттэн тэбинэн өҥдөҥнүү-өҥдөҥнүү, саҥа тэмтэйэ ойон эрэр күн сырдык сардаҥатынан сардаҥатыттан харахтарым саатан тыс үтүлүкпүн сүүспэр даҕайан чарапчыланан тула-мала кэтэнэн иҥнэйбэхтии иҥнэйбэхтии от үрэх кэтирээн хордоҕойдоох ходуһаҕа кубулуйан өрүс хочотун санатан намтыы-намтыы үрдүүр киэҥ ырааһыйатыгар бэйэ-бэйэлэрин кытта сиэттиһэн хойутук будьуруйа үүммүт арыы талахтары ааһан хатыҥ чараҥ көп көмнөҕүнэн үллүбүт лабааларын аннынан төҥкөҥнүү-төҥкөҥнүү сымнаҕас хаары харса суох кэтистэрэн быыс сабыытын арыйа тардыбыттыы эмискэ киэҥ эбэ кытылыгар киирэн кэллим. Оо, аата ааттаммат улуу эбэ барахсан нэлэһийэн-хотоһуйан түһэн дьэ астык көстүү. Киһи хараҕын дала ыларын тухары биир кэм сып-сырдык тунал маҥан хаар. Арай били Настааччыйа кэпсиир туундарата бу курдук муҥура суох бардар бара турара буолуо. Халлаан саҕаҕа улуу эбэ уутугар тиийэн ыпсарга дылы. Мин аппын миинэн киирбит аартыгым Экиэн олоҕо диэн ааттанар күөл уҥуоргутунааҕы дириҥ Анна диэн өтөхтөөх сир тыата дьоҕойон дьирбии курдук кырдьыыланан көстөр дуу, көстүбэт дуу. Түҥ былыргыттан аакка-суолга киирбит уус тыллаах эрэ ырыатыгар-тойугар туойуллубут, хоһуйуллубут мастаах эбэни аан бастаан быйыл сайын кыргыттары кытары сорукка хатыы кэлэ сылдьан көрөн турабын. Мастаах диэн. Харыс аата. Өссө үгүстэр бу да аатын ааттыахтарын туттуналлар. Оттон эбэ дьиҥнээх төрүт аата Дьалкылдьыма диэн. Уон ордугуна икки мас арыылаах, ону таһынан оттонор ходуһалаах от арыыта оннооҕор элбэх, мас арыылар бары анал ааттаахтар. Охтоох арыы, күөллээх арыы, көһүйэ арыы, мастыыр арыы, оттонор арыы, кэлтэгэй арыы, түөстэ арыыта, күөнэхтээх арыы, уһун арыы, боруллуолаах арыы, оҥхойкоон арыы, хатыҥыр арыы, сорох дьон хаҕын арыылар, киһи арыылар эҥин диэн наардаан, онтон да атыннык араастаан эгэлгэлииллэр. Эбэ ордук улахан арыыта күөллээх арыы, оттонор ходуһалаах, бөдөҥ лэҥкинэспит тиит тыатын иһигэр бэйэтэ бүкүчүөм, чөрү-чөкөччү сытар муҥхаланар күөллээх. Арыы хойуу тыатын иһинэн атынан хаамтаран иһэн бу мин күөл арыытыгар дьаарбайабын дии санаатаххына, мэктиэтигэр киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Эбэ хас биирдии арыыта туһунан араас эгэлгэ үһүйээннэрдээх, олор уос номоҕор хаалан сорохторо билигээҥҥэ диэри кэлбиттэр, оттон оннооҕор элбэх эҥин эгэлгэ дьикти кэпсээннэр, сэһэннэр быдан былыргы дьыллар мындааларын урукку үтүмэн үгүс сыллар уорҕаларын кэтэҕэр төһөлөөх умнуллубуттара, сүппүттэрэ буолуой. Арай дьэ билигин ол ордон хаалбыт үһүйээннэр, номохтор сурук-бичик үйэтэ кэлэн, аны хаһан да быралыйбаттыы сах саҕанааҕыны кэрэһэлиир айымньылар аатыран үйэ-саас тухары сурук буолан суураллыбаттыы суолланан эрдэхтэрэ. Ити барыта сайдыы үтүөтэ, көхтөөх дьон, оҕолор дьаныардаах үлэлэрэ. Мин дьүөгэм Маарпа барахсан төһө да билигин күн сириттэн барбытын иһин кини ытык кырдьаҕастар тылларыттан-өстөрүттэн Бэйэлэрин сирэй көрсөн суруйан ылбыт араас айымньылара кэннигэр хааллахтара. Арай ону ким суруйан үйэлээбитин кэнэҕэс оҕо дьон, ыччаттар билиэхтэрэ дуо? Эбэ туһунан үгүс дьикти үһүйээннэри кэпсииллэр. Дьалкылдьыма үс төгүл улаханнык буолан, букатын хоточчу түспүтэ үһү диэн кырдьаҕастар ахталлар. Өр кэмҥэ уһуннук уолбатыйан, кытыла куура хатан, дьон лаппа үөскэ дьиэ-уот тутта сылдьыбыттарын туоһута билигин дириҥ ууга тимирэн сэргэлэр, баҕахтар, үүт бүтэйдэр элээмэлэрэ, араас тутуулар тулааһыннара, олуктаах уостаах баҕаналар тураллар. Тээкиччэҕэ олорор эрдэхпитинэ эһэм Хара Өлөксөй Дьалкылдьыма эбэ туһунан эҥин эгэлгэни бары кэпсээччи. Бу билигин угутурбута өссө кэм-ама эбит, күөл иккис угутуруута үһү, ордук хоро үллүүтэ. Онно кэпсэнэринэн эбэ чугаһынааҕы оттонор алаастар түөрэ ууга барбыттар, хаһан да буолбатах улахан уу суута кэлэ сылдьыбыт. Үрдүк халдьаайылары өрүс көҥүһүнүү эмпэрэтини эмпэрэтинии сыллата суулла кээринэ турар кырылас кумах кырдаллара үрдүлэринэн охсубут, арҕаа эҥээринээҕи буор хайалыы өрө томтойбут бэрт элбэх киһи уҥуохтаах тойон кырдал кытта хайыта бара-бара түөрэтэ сиҥнэн бүтэ сыспыта үһү. Итиннэ хараллыбыт дьон уҥуохтара ууга устубуттара диэн кэпсииллэр. Эһэм сыыр хааһа сиҥнибит сиригэр хайа эрэ дьахтар ийэ маһа тахсан үрэллэн, тыалга күөх былаата тэлимнии сытарын көрбүттэрин туһунан үһүйээни кэпсээбитин өйдөөн хаалбыппын. Ким ол дьон кырамталарын хомуйуо, хаттаан сөргүтэн кистиэ баарай, былыргылар барахсаттар көмүс уҥуохтара эбэ хайа хайа кытылыгар тиксэннэр ыһыллан-тоҕуллан симэлийбит тэрин туох билиэй. Киһи манна сылдьан киэҥник саҥарыан, салгыны сатарытардык тыас таһааран үлэлиэн-хамсыан да туттунар дьаарханар. Эбэ кытылын тыата хас ото-маһа, ааттаах-суоллаах арыылара ол курдук уратытык иччилэнэн, тыыннанан, эн хас хамсаныыгын, дорҕоонноох саҥаҕын барытын кыраҕытык сыныйан одуулаһарга, кэтииргэ, истэргэ дылылар. Бэл хаппыт хахыйаҕы батары астахха силис тардан күөх сэбирдэх көнньүөстэнэ тирибириир өҥ буордаах дьалкыдьыма эбэ кытылыгар билэр былыр Түөрэчээн диэн салаҥ улахан уҥуохтаах арҕастаах хоһуун олорбутун туһунан үһүйээн баар. Түөрэчээн хоһуун бэйэтинээҕэр ордук сүүнэ уҥуохтаах Эйбиктэ диэн ийэтэ эмээхсини кытары аҥардас булдунан эрэ айахтарын ииттэн олорбуттар үһү. Улахан эбэ арҕаа эҥээринэн бардахха чугас Соҕообут диэн тойон көтөр сымыыттыыр ортотугар соҕотох мас арыылаах, эмиэ дьоһуннаах күөл баар. Бу эбэ от үрэхтэрин тардыыларынан саха саҥалаах аймах мустан, чуоҕуһан сыспай сиэллээҕи сыһыы-сыһыы аайы көҥүл көччүтэн, хороҕор муостааҕы ходуһа-ходуһа аайы хоту мэччитэн, байан-тайан быр-бааччы олорбуттара эбитэ үһү. Сохообут уонна ходуһалаах эбэлэр ыккардыларыгар Айылҕа барахсан бэйэтэ анаан чочуйан оҥорбутун курдук сир симэҕинэн, чээлэй чэчигинэн ситэри симэммит киэҥ сыһыы нэлэһийэр. Онно окко киириэхтэрин иннинэ хас сай аайы саха урааҥхайдар үрдүк айыыларга толук туттарыылаах улахан ыһыах ыһаллар эбитэ. Дьэ ол оннук биир ыһыахха хантан да кэлбиттэрэ биллибэккэ эдэрдээх кырдьаҕас тоҥус түһүлгэ ортотугар сүөдэкис гына түспүттэр. Ким да итинтэн соһуйбатах-ороһуйбатах, урааҥхайдар тоҥус дьонун ас амтаннааҕынан эгэлгэтинэн аһата-сиэтэ хадаҕалыы, оонньууларыгар-көрдөрүгэр кытыара сатаабыттар да, кэлии ыалдьыттары эйэргэһэ ымманыйбыт ымманыйбат хара хааннаах дьэбир дьон буолан биэрбиттэр. Үтүө тылы өйдөөбөт, бэрт тылы биһирээбэт халлаантан да түспүттэрэ, сиртэн да күөрэйбиттэрэ биллибэт хотугу хоһууттары сахалар салаҥ санаалаах кырыктаах өттүлэрэ кырыы харахтарынан көрбүттэр. Эдэр тоҥус түһүлгэ далбар аһыттан ханнык эмэ аһаспыт, ол тухары кэһэхтээх саатын сүгэ, өргөстөөх үҥүүтүн тута сылдьыбыт. Оттон кырдьаҕаһа халыҥ мэйиилэ ортотугар дьоройбут тыгара тыгар тымыра суох сымара таастыы иһийэн биир бөллөстүгэс тылы саҥарбакка, эрэһэ эриэн туос ураһа таһыгар дьэбин уостан, саатын кирсигэр муос сойуо төбөлөөх оҕун кыбытан кыараҕас харахтарынан кыраҕытык кэтэнэ олорбут. Сахалар ортолоругар далла мэндэһэ кэлбит. Сарпа Боотур диэн баара, оҕонньор одуу быһыытын сөбүлээбэккэ кыргыс хаана тардан, орой былыт оһуутуттан оһол уола өттүккэ анньан, тоҥ былыт тоһуутуттан илбис кыыһа илэ имнэнэн, сэлибирээбит-илибирээбит бочур-чэчир быыһыттан сэмээр быгаат кэннэ кэҥэрдиилэниэн эт мэйиитигэр оҕустаран көрбөккө, кырдьаҕас хотугу хоһууну кураахтаах саатын чаачарын иэмэх курдук тардаат, көҕүллээх тумус курсуннаах куйук оҕунан саараан санньыа барбакка, сүрэҕин быатын быһа ытан кэбиспит. Аргыһа өлөр саҥатын истэн эдэр тоҥус «Баһын тииккэ ыйаарыҥ!» диэн хаһыытаата оһуокайдаан, оонньоҥхолуу сылдьар дьон быыһынан куотан элэс гынан хаалбыт. Ону сахалар ир суолун ирдээтэҕэ, тоҥ суолун тордоотоҕо аатыран сырса да сорумматахтар. Эдэр тоҥус саҥатын истибэккэ тыынын быспыт киһилэрин өлүгүн туора соһон илдьэн чычаас уҥучахха үҥкүрүтэн кэбиһэргэ кэбиһэр судургу дьон буолан биэрбиттэр. Ити итинэн ааспыт, бэл улуу добдурҕа саҕана өс-саас ситиһэр хотугу хоһууттар биллибэтэхтэр. Нөҥүө сайыныгар чугас эргиннээҕи урааҥхайдар мустан үгэстэринэн эмиэ ыһыах ыспыттар. Арай, Түөрэчээн хоһуун эрэ ытык ыһыахха ыҥырыгынан да ыксаласпат Саха тоҥус хааннаах туһугар туспа туомнаах атынтан анаттарыылаах, айдарыылаах ураты оҥоһуулаах улуу дуулаҕа эбитэ үһү. Тунах сыһыы сахалара аһаан-сиэн, оонньоон-көрүлээн, ортолоон эрдэхтэринэ, күн тэмтэйэ ойон чэмэлийэн турдаҕына хантан да кэлбиттэрэ биллибэккэ, чуочайбыт атахтаах, тумустаах иэдэстээх тоҥус хоһуттара кыргыс сэбэ-сэбиргэлэ суох урааҥхайдарга соһуччу саба түһэн, ыһыахха тоҕуруспут дьону түөрэтин, оҕолуун улаханныын кырган кэбиспиттэр. Сахалар бэртэрэ Сарпа Боотур быыс хайаҕас булан соҕотоҕун ордон дьалкылдьыма эбэҕэ куоппут, тоҥустар сырсыа эбиттэр да өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө да хаалбыттар. Сарпа санаабыт санаатын аат ааттаан кэлбит соругун толорон, саха саҥалаах суон сураҕар туора омук уоһун номоҕор киирбит Түөрэчээн хоһун алааһыгар кэлэн, Эйбиктэ эмээхсин уолун кытта адаҕас аҕа халыҥ хаһалаах хартастыгас моҥоохтоох эмис собону үтэһэҕэ үөрбүттэн, уҥа дьабыдьыаларынан баһыттан уобан кур харыстыы-ыстыы хаҥас дьабадьыларынан уҥуоҕун тибиирэн кэбиһэ, сэдэмньи аһылыктарын аһаатахтара-сиэтэхтэрэ булан абынньахтана олордохторуна балаҕаннарыгар көтөн түспүт. Урут киэҥ тайҕаҕа бултаан сылдьан дэҥ суоллара тиксэн таба түсүһэн ааһаллара эбитэ үһү, онон сирэй көрсөн бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр үһү. Аатырбыт дуулаҕа ураты күүһүгэр-уоҕар эрэнэрэ бэрт буолан сарпа туран сонно тута тоҥ уустар кэлэннэр тунах сыһыы ыһыаҕын дьонун бары кыртылар, алаас алааһы кэрийэн аны тобоҕолууллара эрэ хаалла. Ол дьон кылыс хоһууннарын кыайдаххына эн эрэ кыайыаҥ, умсардаххына эн эрэ умсарыаҥ. Иэһи идэмэрдээхтик иэстэһэр тумулук киһибит биһиги эҥээртэн эн эрэ диэн көрдөспүт. Чэйэкээ, анаабыт дьонноро кэлбиттэр, ытык туомҥа аттанар аспын астаа, таҥаһыҥ үтүөтүн таҥын диэбит Түөрэчээн хоһун ити кэннэ таска ойон тахсан этиэх бэтэрээ өттүнэн балаҕанын хоту эҥээригэр үйэлэ тухары силигилээбит баараҕадыйбыт аар тииттэр анныларыгар аҕыс атахтаах араҥас охсон кылбаппыт. Эйбиттэ эмээхсин ис-иһиттэн сүргэтэ көтөҕүллэн үөрбүт сэбэрэтин көрөн, Сарпа Боотур дьиктиргии санаабыт, ураты сиэр-туом тутуһуллан толоруллан эрэрин сэрэйбит. Өр-өтөр буолбатах ас буһа охсон саҥата-иҥэтэ суох аһаабыттар, онтон эмээхсин баһыттан атаҕар диэри ньылбырас сарыы таҥаһы таҥнан тахсан, балаҕанын үстэ эргийбитин кэннэ көннөрү киһи көтөҕүөн да саллар тимир торотуулаах тоҥ лабый силим муос куйаҕын тиһиликтэммит түөрэчээн хоһуун Көтөҕөн ылан араҥас үөһэ олордубут, хаста да суурдуу хахаарбыт уонна сар ала элиэлээх үс сиринэн суох аһыылаах тимир чупчуруҕунан көхсүн хараҕынан дьөлө ытан кэбиспит. Ох киһини курдары көтөн иһиирбитинэн тиийэн сиэллээх сэргэҕэ хатана түспүт эмээхсин «Оҕом илиитэ дьоллуотун» диэн саҥа саҥаран хаалбыта. Түөрэчээн хоһун тунах сыһыы ыһыаҕын дьонун оҕотун-дьахтарын кыргыбыт Түҥ өрүс Тимирдьикээн үрэҕин баһыгар тоҕуоруспут тоҥус ааттаахтарын чуҥнуу кэтии сылдьан биирдэрин да ордорбокко кэйгэллээн кэбиспитэ үһү. Уонна түмүгэр элэтэ соҕотох дьахтары ордорон ойох оҥостон төрүт сириттэн ыырыттан тэлэһийэн, Өлүөнэ өрүс салаатыгар инньэ Лииндэ диэки тиийэн олохсуйбут. Онно да баран кыргыһар адьынатыттан арахсыбатах, букатын хойут кырдьыбытын кэннэ биир кыһын буор холомоҕо утуйа сыттаҕына туспа уу сурдустара таҥас тоҥус тоҥ иҥиирдээхтэрэ соһутан өмүтүннэрэн өлөрбүттэрэ үһү. Мин убайым аах Кыра Баһылайдаах Лииндэҕэ тиийэн бултуур дьон Түөрэчээн күөллэрэ диэн хас да күөл баар диэн кэпсээччилэр. Ол номоххо үһүйээҥҥэ кэпсэнэр Түөрэчээн хоһуун аатынан ааттаммыт эбэлэр эрэ, атын эрэ туох да билбэт. Түөрэчээн өлүүтүн туһунан дьон тус-туһунан араас үһүйээннэри кэпсииллэр. Олортон биирдэстэригэр Түөрэчээн хоһуун ыһыах дьонун сэймэктээбит тоҥустары түөрэлэрин биири да ордорбокко кырган илбиһирбитин да кэннэ, кэлин туспа уус бэртэрэ тулааһыннара кинини аат ааттаан хаста да тургутан көрө өлөрсө дьалкылдьыма эбэх кытылыгар быгыаласпыттарын эмиэ дьабыҥҥа көтүтэлээбит уонна син биир бу курдук тиэстэ туруохтара диэн эдэр чэгиэн эрдэҕинэ ордук суон сураҕырбыттары кытары күүс-уох холоһон хаалар баҕалаах букатын хоту түһэн бэрт киэҥ сиринэн тэлэһийбит. Арай оннук сылдьан биир күһүн от-мас мутукчата сэбирдэҕэ сарт көтөр кутуругунуу саһарчы баран таммалаан бүтэн, бастакы кырпай хаар түспүтүн кэннэ сыгынньах таас хайа анныгар килэйбит кыракый чуумпу көлүйэҕэ күлүгүн көрүммүт тирии ураһа турарын көрөн сэмээр сыбдыйан кэлэн өҥөйбүтэ, эдэркээн тоҥус дьахтара иис иистэнэ олороро эбитэ үһү. Сураһан билбитэ бу дьахтар икки убайдааҕа хоно-өрүү эргэнэ хара тыаларыгар бултана тахсыбыттар. Бэрт номоҕон дьүһүннээх эдэр дьахтары Түөрэчээн олус сөбүлээн, кини диэтэх киһи күүс-уох муҥутаан ойох гынаары күүһүнэн күрэтэн илдьэ барбыт. Дьахтар убайдара эмиэ ураты айдарыылаах дуулаҕа дьон эбиттэрэ. Хайаан да балтыларын баламаттык кэрээнэ суох уорбут киһини тилэх баттаһа ир суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон кэлиэхтээхтэрин сэрэйэн, тоҥус дьахтара уора-көстө от-мас төбөтүн тосту булгу тута испит. Кырпай хаарга киһи атаҕын суола биллэр буолан суолларын муннара сатаан түөрэчээн күнүс күн уота суоһаан сырайан, сула-сула эриэн-быраан кыдьымаҕынан кылыгырыы сытар таас, от үрэхтэ кытылларынан дьахтарын санныгар биллэҕэ быраҕан баран бастакы омунугар олус ыраах сири түспүт. Түөрэчээн хоһун көннөрү киһи көтөҕүөн да саллар тимир торотуулаах тоҥ лабый силим муос куйаҕын бэл утуйарыгар устубата үһү. Үс күн устата харса суох тура тэбинэн бэрт ыраах сири барбыттар, төрдүс күннэрин түүнүгэр киһи суолун букатын бүрүйэр, тыа отун, маһын лабаатын умнаһан хоҥкуччу баттыыр хойуу хаар түһэн намылыппыт. Өрдөөҕүтэ Түөрэчээн бултуур эргэ буор холомотугар кэлэн хоммуттар, онуоха дьахтар ойох оҥостон ылбыт ааттааххын эрээри саатар куйаххын устубакка утуйаҕын, чэҥ мууһунан хаарыйан эчи сүрүн, аны кэлэн убайдарым хаһан ситиэхтэрин бэрт суолбут оҥкута осто диэбит. Дьиҥэ тоҥус хоһууттары Түөрэчээннээҕи үһүс күннэригэр сиппиттэрэ эбитэ эрээри, саха дуулаҕата аата-суола сураҕырбыта бэрдиттэн уонна уҥуоҕа арҕаҕа арҕаһа аһары сүүнэтиттэн саллан, сонно тута саба түспэккэ сөптөөх табыгастаах түгэн көстөрүн кэтэһэн ырааҕынан чуҥнаабыттар. Тоҥус дьахтарын улахан убайа Моҕол Мойороот хагдаҥ эһэлии сүгүллэҥнээбит мохсоҕол курдук сытыы кыраҕы харахтаах кыыллааҕар сытымсах киһи сыгынньах чыыкыр тааска сүппүт Түөрэчээн суолун адьырҕалыы сытынан ирдээн үксүн быһа түһэн ситэн кэлбиттэр. Кыра инитэ иҥиирдээх иттээни өрүс кытылыгар киирэн умса нөрүйэн суодуйан туран уҥуоргуну одууластаҕына баһын баҕа саҕа балтаанай сутуруктарынан чыыкыр тааска тайанар салаҥ уһун иҥиир ситии илиилэрдээх, ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн курдук хара бэкир ардьаалы эбитэ үһү. Дьахтар убайдара итилэх баттаспыттарын сибикилээн сэрэйэн түүн түөрэчээн куйаҕын устан баран утуйа сыттаҕына буор холомо иһиттэн сэмээр сыбдыйан тахсан дьонугар биллэрбит. Тоҥус тоҥ Иҥиирдээхтэрэ балтылара ыйан биэрбит сиринэн холомо хараара сөнөрүйбүт аһаҕаһынан сөргүөхтээх муос охторун кулгаахтарын тааһыгар диэри тардан баран тэбис-тэҥ ытан куһугур гыннарбыттар. Кинилэр диэтэх дьон талыы табаҕайдаан муҥутаан сыыһа туттуохтара баара дуо саха хоһуунун хара быарын хайа ыппыттар. Түөрэчээн кыргыһар сэбин-сэбиргэлин хоонньоспут дьахтара хараммытын сэрэйээт холомону кэтэҕинэн курдары көтөн тахсан хайҕахтаах хара быарыгар хатаммыт сүргүөхтээх муос оҕу тосту тутан нөҥүө өттүнэн уһулу тардаат тыаҕа ыстаммыт. Тоҥус хоһууттары кэнниттэн түспүттэр. Хараҥаҕа хаанын сытынан хайан суһуктуйуута суолун торумунан батан күн тэмтэйэ ойуор диэри сырсыбыттар. Төһө да өлө бааһырдар саха ааттааҕа тэппит атаҕын кубулуппакка куотан, Дьыыппа үрэҕэ диэҥҥэ кэлбит, ол кэннэ муустаах ууну харбаан үрэх нөҥүө кытылын төрүт сирин булаат да, этэ-сиинэ эмискэ ыараан соһуччу уйуттар да кыаҕа суох буолан сууллан күр гына түспүт. Тоҥус хоһууттара ситэн кэлэн үрэх уҥуортан одуулаһа турдахтарына Түөрэчээн бүтэһик тиһэх күүһүн түмүнэн кэриэһин эппит: «Төрүт буорбар үктэнэн баран өлөн эрэбин, онон мин күүһүм-уоҕум эһиэхэ күүс буолан эбиллиэ суоҕа, саһан кэлэн саба түһэн самнарбыт, суон соргуламмат, уоран кэлэн умса көппүт, ураты уһуу тыыннаммат. Ар-дьаалы албын түөкэй дьон эбиккит, кэриэспин, сүрэхпин хостоон ылан хайытан ол хааннаах сэлкэҕин иһээриҥ, оччоҕо кэнэҕэһин ааккытын ааттатар ыһыы ыччат төрүөҕэ» диэбит. Тоҥус хоһууттара сул дүлүҥү миинэн тахсан Түөрэчээн киинэ киистэммит сиригэр үктэнэн туран саха саарынын баһын быһа охсон баран сүрэҕин хостоон хайытан хааннаах чэлкэҕэ иһэн кэбиспиттэр уонна сонно тута иҥиир ситиилэрин тартаран өнүргэһинэн көрөн чиччигинии-чиччигинии өлөн тыыллыы тэппиттэр. Номоххо киирбит Түөчээн хоһуун өһүнэн-сааһынан өһүөмньүлэнэн илбиһирдэҕинэ ол курдук бэл эттиин-хаанныын сөлүһүннэрэр ураты оҥоһуулаах урааҥхай эбитэ үһү. Оттон тоҥус дьахтарыттан Ардьакыыт диэн эмиэ суон сурахха киирбит саха тоҥус хаана буккуспут улуу булчут киһи төрөөбүт. Мастаах эбэ кытыла түҥ былыргы дьыллар мындааларыттан саҕаттан мындааларын саҕаттан саха да саҥалаах, тоҥус да тыллаах тобоон, тохтоон, хорҕойон, быстах да кэмҥэ олохтоохтук да оҥостон, дьиэ-уот туттан уутуйан олорон ааспыт ахан сирэ. Кыргыс үйэтин кэмигэр бэрт үгүс өлүүлээх-сүтүүлээх, хаан тохтуулаах араас атааннаһыылаах атааннаһыылар буолуталыы сылдьыбыт туоһулара билигин даҕаны элбэх. Бэл улахан уу сыта уу сута ылбатах үрдүк арыыларын суон чаллах тииттэригэр, кыргыс үйэтин саҕана батарыта ытыллыбыт охтор, бэрт өтөрдөөҥҥө диэри хорохолонон турбуттара эбитэ үһү. Сууллубут кыһыл эмэх мастартан оччотооҕу кэм хоһууттарын охторун муос тимир эбиэннэрин хаһан таһааран булуталаабыттара бааллар. Боотурдар хоһууттар кэтээ, иилинэ сылдьыбыт хатырык, таҥалай куйахтарын тимир лоскуйдара билиҥҥэ диэри көстөллөр. Хайа эрэ алаас томторугар сир быһа баран хайдыбытыттан хамса чубуугун курдук туоска хам сууланан уустук сиэри-туому тутуһуллан хараллыбыт сылгы туйаҕыттан оҥоһуллубут муос куйахтаах тутта сылдьыбыт сэриитин сэбин-сэбиргэлин барытын илдьэ сытар боотур уҥуоҕун булбуттарын туһунан кэпсииллэр. Сир ийэ барахсан төһөлөөх элбэх эгэлгэ кистэлэҥи саһыара сытарын туох ситэри сыныйан билиэ баарай? Ох хоро холоммут маһа ити билигин тойон көтөр сылын аайы сөбүлээн сымыыт баттыыр арыытыгар ордук элбэҕэ үһү. Ол тоҕо ала-чуо ити арыы бөдөҥ тииттэригэр түҥ былыргы саҕанааҕы хоһууттар охторун батарыта ытыалаабыттарын туох да билбэт. Баҕар эмиэ ураты туому тутуспуттара, толорбуттара буолуо. Арыы ол да иһин охтоох арыы дэннэҕэ. Булчуттар арыт ардыгар икки атахтаах үктэммэтэх сирдэринэн тэрэһийэ мэлдьи хара тыаны кэтэ сылдьар дьон араас эгэлгэни бары көрбүттэрин көрөллөрүн туһунан үһүйээннэр бааллар. Хохтуйа күөлүгэр олорбут Эһинньэх Ньукулай оҕонньор уолаттарын кытта биир күһүн Элэһин үрэҕин тыатыгар хойобуун лөкөйү сырсан, халыҥ сиһи быһан иһэннэр ыттара тыатааҕы арҕаҕар түбэһэ түһэн үрбүтүгэр биир арҕахтан тыһаҕаһын уонна быйылгытын кытта кыстыы сытар эһэни бултаабыттар. Эһинньэх оҕонньор кыра уола Бөлөнөх Бөөтүр бүө сылбырҕа мастары ылаттаан баран искэ киирэн кыыллары томторуктаабытын дьоно соһон таһаарбыттар. Арай Бөлөнөх ол сылдьан ити курдук туох эрэ иһит Силискэ өйөнөн турарыгар хараҕа хатаммыт, дьиктиргээн сыныйан көрбүтэ ханан да быыс-хайаҕас бычыгыраабатыныы, сүмэһин да тахсыбатыныы эргиччи сымаланан биһиллибит эбиитин синньигэс тирбэҕинэн кэриэстии баайыллыбыт түктүйэ эбитэ. Арҕах түннүгэ тэһиллэн, кэҥэтиллэн уонна айаҕа сүргэйиллэн искэ сырдык хото киирэн киһи барыны бары чуолкай араара көрөрө үһү. Бүөтүр өйдөөн кичэйэн одууласпыта кыыл кыс уйатын аҥаар эҥэлэйинэн баараҕадыйбыт бэс силиһэ үөһэттэн тараадыйан ооҕуй ситиминии ирбинньиктэнэн түспүтүн кэннигэр үүт-үкчү итинник моһуоннаах эрээри сорохторо кыра, сорохторо улахан, уон ордугуна биир түктүйэ кэчигирээн тураллара эбитэ. Бөлөнөх олус диэн соһуйан дьонун ыҥырбыт. Улахан уол дьиктиргээн харахтара чаҕылыйан олорон, баҕар көмүһү кистээбиттэрэ буолуо, арыйан көрүөххэйиҥ диэбит. Онуоха эһэнньэх оҕонньор түктүйэни тайах маанын үтүрүйэн баран, мантан түргэнник дьаадьыйа охсуоххайыҥ диэт, үөһэ ойбут. Туркулаах табаларынан хас да хонук айаннаан түһүк Үүтээннэригэр кэлбиттэр ол тухары улахан уол арҕах кистэлэҥин билиэх-көрүөх санаата туолбатаҕыттан тымтан сүллэстэн, буугуначчы тыынан иэдэс биэрэн дьонун кытта кэпсэппэтэх даҕаны. Аҕалара оҕонньор наҕылыччы оҥостон олорон тигинэччи оттубут аал уотун иччитин айах тутан аһаппыт. Кэпсэппит-ипсэппит, ол эрэ кэннэ биирдэ санаатын дьэ сайа саҥарбыт. Ити тоҕойдоруом, ханнык да үрүҥ, кыһыл көмүс кистэммит иһиттэрэ буолбатахтар, өссө да үтэн симэлийэ илик, ааттара да киэҥник ааттаммат ыар ыарыы илбиргэс иччилэрин хаайбыт түктүйэлэрэ. Өскөтүн ыпсыыларын ырбатан аспыппыт эбитэ буоллар, үһүөн ити арҕах иһигэр хаалыахтаах этибит. Кэмнэрэ кэллэҕинэ тэлгэһэлэрэ тэстэн бэйэлэрэ дьүгэлийэр аналлаахтар диэбит. Кыра уол бөлөнөх Ол иһин оҕонньор тайаҕынан бэрт чэпчэкитик үтүрүйбүтэ, көмүс итинник чэпчиэ дуо диэн санаатын эппит. Итиниэхэ эрэ улахан уол туох иэдээн алдьархайы оҥоро сыспытын ситэ өйдөөн, этин сааһа аһыллан дьигиһийэн ылбыт. Өссө кини кэлин бэйэм соҕотоҕун баран түктүйэлэри хайаан да арыйан тугун-ханныгын билиэм диэн иһигэр бүччүм санаалааҕа эбитэ үһү. Билбэт дойдутугар сиргэр-уоккар сылдьан мээнэ сээкэйи хасыһар төрүт сатаммат. Ол кини төһө да бэйэтигэр ыҥыра кылбачыйдын, умсугута угуйа килбэчийдин. Эбэм мэлдьи этэрэ, сиргэ сытар араас малы-салы симэҕи төһө да сэнэҕин кэрэ көстүүлээҕин иһин букатын ылбат, хомуммат буол диэн. Сорох дьон ытарҕаҕа, биһилэххэ, дьэрэкээн симэххэ харчыга, үксүн сыр харчыга ыарыыларын, эрэйдэрин, сордорун-муҥнарын иҥэрэн баран быраҕаллара эбитэ үһү. Ону ылбыт киһи ол дьон кыһалҕаларын кыһалҕа оҥосторо эбитэ. Эгэлгэ санаа туланы умуннарар эйгэтигэр эймэнэн иһэн, күөллээх арыы иһигэр киэҥ ырааһыйаҕа хаһа сылдьыбыт буугунай атыыр аттаах киһини көрөн, кистээн дьырылаппытыгар ходьох гына түстүм. Сэгэччи соҕус сиэллэрин чугаһаан кэлэн ааҕан көртүм. Биэлэр түөрэ бааллар, уон ордугуна түөрт биэ, кулуннара ый анараа өттүгэр туспа араарылланнар биэлэр мэктиэтигэр мөскөччү уойбукка дылылар. Буолумуна, эмньик кулун супту эмэн эмсэхтэммитин курдук буолуохтара дуо? Буугунай сарбай Сарбыйыллыбыт көҕүлэ хайыы-һахха сабырыйа үүнэн туоһахтата көстүбэт буолбут атыыр эрээри мииниллэр, көлүллэр, ис хааныттан бэрт сымнаҕас чычаас быһыылаах сылгы уонна биир үтүөтэ куотугана суоҕа. Буугунай үгэһинэн иччилээхтик иҥэрсийэн биэлэрин биир сиргэ боройон мунньа оҕуста. Ырааһыйаны эргийэ көтөн хаттааппын хайдааппын кытта үөр баһылыга барахсан Биэлэрин иннигэр киллэрэн бэйэтэ кэннилэриттэн хойуу сиэлин уһун кутуругун өрө адаарытан кэтит самыытын кутаҥнатан уҥа-хаҥас мэтиҥэлээн тахса-тахса хайа диэки барыахтаахтарын сэрэйэ охсон, үөрүн мин кэлбит суолбун тутуһуннаран экиэн аартыгын көрдү-көрбүтүнэн түһэрдэ. Сорох эдэр атыыр аттаах киһини көрдөҕүнэ куотар үгэстээх. Үргэл оннук атыыры соруттарыыта да суох иннин күөйэ түһэн быһа охсон ыларга үөрүйэх. Сылгыһыттар аттара өрүү мэлдьи мииниллэн, ыанан, хайа баҕарар айаҥҥа эттэрэ-сииннэрэ бэлэм, онон тот сылгылары киһилээбэттэр, бэрт түргэнник ситэ баттыыллар. Атыырдар даҕаны бары талыы дьөһөгөй оҕолоро эрээрилэр хаһан бааллан, ыанан миҥэ атын курдук уһуннук тулахтыһыахтарай, эмис сылгылар сотору тыыннара кылгаан, эппэҥнэһэн уҥан хаалаллар. Аппыттан түһэн атахпынан хаары хаһыйан хаһыыны чинчийэн аралдьыйан тохтуу түһэн баран биирдэ эрэ үөр кэнниттэн бардым. Маҥнай утаа биэлэр хаһан баҕарар сиэлэр үгэстээхтэр. Уот ааныттан кутурук уопса ыга тэтимнээхтик үүрэр, атара сэлиинэн түһэрэр сатаммат. Сөп соҕустук хаамтаран сиэллэрэн айаннатыллыахтаах. Дьыл баччатыгар сылдьар биэлэр эрчимнээхтик ойуоккалаһан көлөһүннэриллэрэ сэрэхтээх, кулун кээһиэхтэрин сөп. Маҥнай утаа эрэ кыратык барыгылдьыйары көрбүт омуннарыгар булумахтаһа түһэн баранна сотору биир тэтиминэн кудуххайдык хаамаллар. Бэйэлэрэ да үксүлэрэ саастаах биэлэр, сылгыһыт ханна хайысхаланан дьулуһарын сэрэйбэт буолуохтара баара дуо. Сиргэ дьорос гына түстүм да, үргэл үгэһинэн санныбар, эҥил баспар сигэммэхтээн муннум мууһун турута анньар, тыбыыран тырылатар. Мин киниэхэ көмөлөһөн өчөспүт киһилии дьирээлэһэн көхсүбүн суу көхсүбүнэн сууралыыбын. Кыламаннара хоппоччу мууһураары гыннахтарына сылаас ытыһым тилэҕинэн баттыалаан, уулларан түһэрэн киэр илгэбин. Тоҕонохпунан сирэйин сотон аппын сэргэхситэбин. Буугунай урут бу эргин кэлбэт бэйэтэ тоҕо эрэ кэлин улахан эбэни булбут. Саастаах атыыр баҕар эдэр атыыртан дьаарханан, биэлэрбин былдьатыам диэн күрэммит дьүһүнэ буолуо. Аҥаарыйар күөлүн икки сылтан бэттэх Күүлэттэн кэлбит саҥа атыыр дойду оҥостон сылдьар. Эдэр эдэрэ өтөн сырыылаах сүөһү биир сиргэ хаһыыланан уһуннук турбат, төһө да өлгөм аһылыктааҕын иһин сир уларыйан хаалар үгэстээх. Иккис сылы быһа 15 биэни үөр гынан баһылыыр, ол иһин 15-тээх атыыр диэн ааттаммыта анал аат буолан хаалбыт. Бэйэтэ да дьикти сүөһү, атын үөртэн быстан кэлбит биэни холбоммот. Кэлин биэтэ көҕүрээбитин эбиллибитин да иһин 15-тээх атыыр диэн ыҥырыллыа, сурукка-бичиккэ дөкүмүөҥҥэ киириэ турдаҕа. Анал аат хор оннук эмиэ иҥэр куолута. Хаһыы, мэччирэҥ сылгытын сиртэн сылгылаан аҕалыы ардыгар улахан үөрүйэҕи, сатабылы, сыраны эрэйэр. Атыыр да үөргэ баар биэлэр да араас быһыылаахтар. Хас да буолан сылдьар буоллахха, сириттэн-уотуттан, аартыгын хайысхатыттан көрөн биир киһи күөл эбэтэр баҕарах кытыытыгар үүрэн илдьиэхтээх суолун төрдүгэр туран сылгы кэлэрин кэтэһэр, ыраахтан баарын биллэрэн тэпсэҥэлэтэ түһэн баран батыһыннарар соруктаах бытааннык хоҥнор. Ол иһэн тэһиинин тардан үөрү бэйэтигэр лаппа чугаһатар уонна арахсыы суоллаах сиргэ көрө-истэ иһэн бастарын салайан биэрэр. Үүрэн истэххэ биэлэрин төттөрү күөйэр атыыр баар буолар. Оннук сылгыны уһуннук туһаныллыбат. Төһө да ахсым дохсун сигилилээҕин иһин киһи үүрэригэр бас бэринэн иннин биэрэр эрэ атыыры атыыр гыныллар. Сылгы мөлтөхтүк көрөр дииллэр. Ол төһө кырдьыгын сымыйатын билбит суох, оннооҕор бэрт киэҥ киэлилээх эбэҕэ киирдэххэ, отой быдан ыраахтан киһини таба көрөн чонос гына түһэр дьөһөгөй оҕолоро бааллар. Хойуу оттоох мастаах сыбар лааҥкы ойуурдаах сиргэ турар үөргэ түбэстэххэ саҥа таһааран бэйэҕин биллэрэн, ыраахтан көстөн чугаһыырын ордук. Тыаттан эмискэ бэрис гынан ойутан мэтэһитэн киирдэххинэ соһуйан куттанан, уйуһуйан куотуохтарын сөп. Омуннаах сылгы маска да атыллара ыраахтан буолбатах. Онон сылгыһыт мэлдьи кыраҕатык сыныйан, сөптөөх санааны дьаһалы түргэнник тобулунуохтаах. Сылгы хараҕын үөрэтэн аргыый сэмээр эргийэ көтөн, илдьиэхтээх сирин диэки сүнньүлэрин тутуллар. Үүрүүгэ үөрүйэх сылгы хайа түбэһиэх мээнэ иннин хоту куота сатаабат, ордук өйдөөхтөрө киһи саҥатын салайарын кытары арааран истэллэр. Үнүр соҕотоҕун Харчаас диэн аҕыс биэлээх атыыры үүрэн истим. Үөр баһылыга ол курдук тэйиччи соҕус иннибэр уҥа-хаҥас мэтэһийэ-мэтэһийэ хааман-сиимэн ыһыллаҥныыр сиэлин сэлбэйэр. Арай икки өттө тэпсилгэн арахсыы суол кэллэ. Атыыр хойуу сиэлин көҕүлүн Силэйэн мин диэки хайыһан көрбөхтөөн баран хаҥас аартыгы тутуста, онтон үүрэн илдьиэхтээх суолум уҥа суол. Үөр туспа туһаайыныы тиэрэ хайысханы бараары гыммытын көрөн ыһыытаан бытарыттым. Инник гынааппын кытта Харачаас барахсан өйдөөҕүн өйдөөх сур эрчимнээхтик икки суол ыккардынааҕы хаар тумуһаҕы быһа көтөн, уҥа айан суолугар сиэлэн бурҕачыйан таҕыста. Үөрэ кини кэнниттэн түһүннэ. Хор, Онно сылгы өйүн өссө төгүл сөҕөн турабын, ыһыытаабыт саҥаҥ дорҕоонуттан сэрэйэн, сыыһа хайысханы тутуспутун билбитин көр. Солбуһа-солбуһа холхуос бары атыырдарын үөрүн, төһө да ыраах, киэҥ чиэски сирдэринэн тэлэһийбиттэрин иһин, субу-субу өтөр-өтөр ахсааннарын ааҕа сылдьабыт. Хаһыы сылгытын туругун мэлдьи сыныйан көрүллэр. Ырыганнаары гыммыт чинчилэннэр да аһары быһа түһэ иликтэринэ иитиэххэ киллэрэр ордук. Улаханнык быста ырбыт хопчойбут сылгы төһө да сөлөгөйдөөх отунан хадаҕалаан аһаппытын иһин чөлүгэр түһэ охсон биэрбэт. Аны иитиэххэ сылгыны көрүү-истии бэйэтэ туспа уустуктардаах, ис-иһигэр киирдэххэ кистэлэҥнэрдээх, үчүгэй илиилээх киһи диэн туһунан ынах да сылгы сүөһү хайдах туруктара киһи илиититтэн улахан тутулуктаах. Олус элбэх оту тэпсэ сылдьан сиир сылгы уойбат, ол оннугар кыра-кыралаан салаа да хаалбатын курдук биэрэн, тобоҕолотон аһаттахха сылгы сотору мөк-мөкөнүк буолар. Итинниги кичэһиннэрэр уотуу диэн ааттыыллар. Сылгы ырыгыннаабытын билэр судургу, ол туох ханнык иннинэ дьүһүнүттэн, түүтүттэн өҥүттэн көрөн, ырыган сылгы түүтүн кылаана өлбөөдүйэн түүкэрийэн көстөр, уорҕата хаарданан мууһурар, устунан сиһэ сиигирэн түүтэ кылгыыр, тымныыныы билимтиэ буолар. Уонна дьүүкээрбит сылгы эрчимнээхтик хамсамматыттан, табыйбатыттан халыҥ иһэхтэнэр, чигди суолга киһи эрэ сонньуох курдук халтарыйан олоро кэлэн түһэ сылдьар, өссө аһары баран атаҕын эчэтэр сэниэтэ суох сылгы аанньа хаампат, күөлэһийбит уһуннук күөлэһийбэт, уһуннук турар, устунан титириир. Сылгы бууттарын аалсыһар сирэ хаппар куҥа дэнэр, ырбыт буолаана бэйэ-бэйэлэригэр тиксибэттэр. Оннугу хаппар куҥа дэстибит ырбыт дииллэр. Оттон куҥнарын этэ сыстыһары куҥнаах, куна толору, туруга үчүгэй, эмис эбит диэн билгэлииллэр. Моонньун икки өттүнэн сутуруктарын суулуу тутан утарыта анньан көрдөххө, эмис сылгы киэнэ халыҥ, чиҥ, быста түспүт сүөһү киэнэ чараас, мэктиэтигэр сүһүөхтэрин биллэргэ дылы уу ньудьураан. Аны туран төһө да эмиһин иһин хоҥхочоҕун уҥуоҕа кырыылана сылдьар, ис сыалаах сүөһү баар буолар. Билбэт дьон ону ырбыт диэн сылыктыыллар. Ис сыалаах сылгы төһө да уҥуоҕа арҕаһа тахсан холбураабыт курдугун иһин ордук тулуурдаах. Оттон омос көрүүгэ самыыта куоһаахтаныа диэри уойбут сорох сылгы уһун сырыыга ыанан, хара этигэр тиийбитин да иһин хоҥхочоҕун уҥуоҕа тахсыбат, онон ардыгар улаханнык ырбытын биллэрбэккэ сылдьан эмискэ охтуон сөп. Сылгы халдьаайы хаһыҥа диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол кини айылҕа туруга хайдаҕыттан быһаччы тутулуктанан дьылы туоруурун иһин. Омос санаанан санаан көрдөххө, күөл үксэ мэччирэҥнээх, тыыппалаах курдук эрээри, чахчы табыгастаах хаһыы буолуох сирдэр оннук элбэҕэ суохтар. Ол да иһин үөр сылгы сорох күөлгэ отой төрүт тохтообот аатыгар эрэ табыйбыта буолаат ааһа турар. Сылгы хаһыы мэччирэҥ туругун туйаҕынан билэр дииллэрэ кырдьык. Буугунай атыырын Саамы эбэҕэ баар иитиэх хааччаҕар илдьиэхтээхпин уонна бэйэм Мундулуҥдаҕа Быралгылаахха хонон баран сарсыарда Айдаҥҥа төннүөхтээхпин. Биир тэтиминэн хаамтаран улахан эбэттэн тахсан иһэн кэннибин хайыһан оол курдук хараарар көһүйэ арыыны одуулаабын. Хара тыата бэйэтэ туспа булгунньах курдук өрө сүгүллэн томтойон көстөр. Үс нэһилиэги холбуур, аатырар-сураҕырар Дьалкылдьыма эбэ барахсан араас тумуһахтара, булуҥнара Барылара анал ааттаахтар, ону түөрэтин силигин ситэрэн ааҕа билэр дьон кэлин аҕыйаан да эрэллэр быһыылаах. Сайын хара чуумпуга Дьалкылдьыма кытылыгар туран одууластахха, уҥуоргу тыата быһах биитинии бэрт кыратык кырдьыыланан көстөр. Оттон тыаллаах-куустаах күн төрүт да симэлийэн барыта биир кэлимсэ уу да уу. Былыр хайа эрэ сиртэн бу эргин саҥа кэлбит үрдүк хололоох баай дьаамынан айаннаан айгыстан тахсан иһэн киэҥ киэлилээх эбэҕэ кэлбиттэрин көрөн, «Бу хайа эбэний нохоо?» диэн муннун аннын бытыгас саҥа доҕорон торумтуйан эрэр дьаамсык уолтан ыйыппыт, онуоха биирэ «Мастаах эбэ» диэн харыс аатын ааттаан сибигинэйбит. Баай сындалҕаннаах сырыыттан унньуктаах уһун айантан сылайан, солбонуйан, Оҥо быһыы дьэрэкээн оһуор ойуулаах чачыма сыарҕатын өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн утуйан хаалбыт. Төһө өр ааспыта эбитэ буолла, үрдүк хололоох өндөс гынан хайан өйөн, бу хайаҕа хайа эбэҕэ кэллибит диэбит, онуоха дьаамсык мастаах эбэ диэбит. Тыый доҕор, туох бүтэн биэрбэт усталаах күөлэ, киһитэ соһуйбут олбу диэки олоотоомохтообут уонна бөрө тириитэ суорҕанынан саптан эмиэ утуйан буккураабыт. Төһө өр айаннаабыттарын туох да билбэт баай уһуктан элээр-мэлээр тула-мала көрүөлэнэн баран сыҥааҕырдаан дьаайа-дьаайа «Хайа да хаалта бу хайа эбэҕэ киирдибит?» диэн эмиэ ыйыппыт. Онуоха муннун аннын бытыга саҥа тордоҕуран торумтуйан эрэр дьаамсык уол син биир уруккутун хатылаабыт мастаах эбэни туораан иһэбит. Дьэ эбэтээ, кырыктаах бардам баай туран кыыһыран кынчыатанан турбут Бу эн кэрэдэк туох буолан миигин күлүү-элэк оҥостоҕун, бүгүнү быһа ол биир күөлү усталаан бүтэ туоруу илик үһүбүт дуо диэн баргыытаабыт. Кыйахаммыт тымтыбыт омунугар сымарана түһээт, сымарына түһээт, дьаамсык сордооҕу кырыаччы уктаах, сөллүргэстээх сатара кымньыытынан кууһурҕаппыт. Дьалкырдьыма эбэ барахсан тумуһахтара элбэҕэ сирин-уотун билбэт киһи кырдьыга да хас тумул тыаны быһа түстэҕин аайы саҥа атын сонун күөлгэ киирбит курдук саныыра баа буолбатах. Эбэ ол курдук киэҥ киэлилээх, аата-ахса биллибэт элбэх хоннохтоох быттыктаах. Былыр да, аны да оруо маһы ортотунан бас-баттах халы-мааргы тыллаах-өстөөх татым санаалаах дьон үгүстэр. Жданов аатынан колхуос киһитэ Бэрдийэ уола Ботуу диэн чөл өйдөөх сылдьан биирдэ доҕорунаан доҕорунуун мөккүһэн-мөккүһэн баран Дьалкылдьыма эбэни икки күнүнэн илии илии саҕалыы эргийэн кэлэбин диэн сакалааттаспыт. Чахчы, эргийбитин туоһута күөл уҥуор сир ортотун курдук сиргэ хатырык отуулаах тумарык диэн буор балыксыкка мөккүспүт киһитин кыыннаах быһаҕын хаалларан ааһыахтааҕа эбитэ үһү. Аата ааттаммат эбэни икки күнүнэн эргийэн кэлиэм диэбит, Ботуу Ууга тааһы бырахпыттыы сураҕа-садьыга суох уҥуох-тирии сүтэн хаалбыт. Өнньүөстээх көлүйэ өтөҕөр олорор ийэтэ эмээхсин эрэйдээх уолум кэлиэ диэн күн бүгүнүгэр диэри күүтэн, кэтэһэн муҥнанар үһү. Дьалкылдьыма эбэ эргимтэтэ быһа холоон сэттэ көс кэриҥэ дэһэллэр. Үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн былыр Мастаах эбэттэн чугас Кэҥэрэччигэ Уоһук Саппырынньыайап диэн нуучча кый ыраах соҕуруу дойдуттан көскө кэлэн олорбут бу киһи нуучча эрээри саха улаҕан улахан хомуһуннаах ойууннарынан ойууннарыныы дьикти айылгылаах ураты оҥоһуулаах эмиэ биир улуу киһи эбитэ. Кини үөһээ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олорор таҥаралары кытары быһаччы ситимнээх, аһаҕас эттээх-сииннээх, кинилэрдиин илэ кэпсэтэр иччилээх тыллааҕа-өстөөҕө эбитэ үһү. Уоһук Сапрыньыайап кыыс оҕолооҕун туһунан кэпсииллэр. Биир кыһын күн муҥутуурдук кылгаан, холкуйбут ыйдаах хараҥа халлаан симиктэн Симиктик иһийэн аата-ахса суох бачымах сулустарынан дьэргэйэн тырымныы ахан турдаҕына, хантан эрэ кэлэн баран кыыһыгар эппит: «Миигин көрсөн кэпсэтэ икки киһи түһүөхтэрэ, эн хаппахчыгар киирэн хатанан кэбис уонна икки кулгааххын бүөлэнэн баран сыт, ол дьон сотору барыахтара, тугу кэпсэтэрбитин уонна ол ыалдьыттар дьүһүннэрин отой көрөөйөҕүн» диэбит. Өр-өтөр буолбатах хараҥа халлаан оройо хайа суруйбуттуу чаҕыл сырдыгынан субуллаатын арай аһыллан сандаарыс гыммыт ону Таҕаспытынан тэлгэһэҕэ дьон атаҕын тыаһа чуучугураабыт, онуоха кыыс хаппахчытын иһигэр киирэн хатанан баран кулгаахтарын саба туттан сыппыт. Онтон тоҕо эрэ билиэх-көрүөх санаата батарбакка хаппахчытын быыс хаптаһыныгар баар мутук үүтүнэн уоран кылаппыт. Арай көрбүтэ аҕатын кытта кини хаһан да харахтаабатах түөстэрин тылыгар диэри сабарыйан түспүт кыытта маҥан бытыктаах санныларын байаатын ааһар хаар маҥан баттахтаах сырдык мөссүөннэринэн эмиэ да нууччаҕа майгынныыр Ыал аайы холорукка турар таҥаралар мэтириэттэрин сирэйдээх-харахтаах дьүһүннээх бодолоох дьон киһи иирэн ылан өйдөөбөт тылынан туора улахан соругу сүбэлэһэн быһаарсан биир кэм тоҥхоҥноһо ньамалаһан ахан эрэллэрэ эбитэ үһү. Кыыска көхсүнэн олорбут баһыттан атаҕар диэри үрүҥ таҥаһа таҥныбыт оройун үрдүнэн сырдык кии сандаарбыт ыалдьыт саҥара олорон кэдэс гынаат эмискэ аах барбыт уонна эргиллэн мутук үүтүнэн кылатан турар кыыс супту одуулаабыт онуоха кыыс Ол киһи хараҕын уота сытыытыттан икки хараҕынан көрбөт, эбиитин таас дьүлэй буолан хаалбыта үһү. Аны уос номоҕор кэлбит биир кэпсэлгэ кырдьаҕастар барахсаттар сэһэннэригэр Уоһук Саппырыньыайап икки ынахтааҕа эбитэ. Ол сүөһүлэрэ саас Мастаах эбэҕэ Дьындаҕа түһэн хаалбыттар. Уоһук Саппырыньыайап кыһыны кыстаппыт күөх үктэн күөххэ үктэнэллэрэ бу кэлбит дьылы тахсан эрэ сүөһүлэрэ өлөн хаалбыттарыттан сүрдээҕин хараастыбыт, ынахтарын аһыйбыт. Биир өтөххө олорбут ыалларын кытта истэри сараччы үллэн көнтөспүт сүөһүлэрин күөлтэн хостоон таһааран сүлэ сылдьан, «Дьэ, эбэ хотун миигин оҥордуҥ, мин эн туох төрүттээххин, хантан кииннээххин билэбин» диэбит. Ол ууга түспүт сүөһүлэриттэн биирдэстэрэ күөх эбириэн өҥнөөх, сүүһүн ортотунан икки муоһун ыккардынан тутум саҕа өрө үүнэн тахсыбыт үһүс муостаах, эмиэ ураты айылгылаах бургунас эбитэ үһү. Ынахтарын сүлбүтүн, сүлбүтүн нөҥүө күнүгэр Уоһук Саппырыньыайап кур сылгы баһын уҥуоҕун кыбынан киирэн, көһүйэ арыыга тиийэн көхсүнэн олорон куобах суорҕаннанан бүрүнэ саптан баран көмүс дуй суруктаах сүрдээх халыҥ биир бэрт дьикти кинигэни үс түүннээх күнү быһа тохтоло суох аахпыт. Ити итиннэн ааспыт. Ол сайын күөл уута бэрт барбах түспүт. Күһүнүгэр уһатыылаах добдурҕа ааспытын кыс хаар нуоҕайа түһэн сири-дойдуну үлүктээбитин кэннэ биир Ньурба булчута туркулаах таманан киэҥ сиринэн тэлэһийэн бултуу сылдьан Мастаах эбэ кытылыгар олорор дьадаҥы ыалга хоммут, хаста да туран Ньурба киһитэ бэрт дьикти түүлү түһээбитин кэпсээбит. Уон ордугуна икки арыылаах эбэ уута түгэҕэ тэстэн алын дойдуга таммалыыр тыаһын иһиттим. Ити туох түһэй, тойоннооҥ диэбит. Хоноһо да дьиэлээх да түү, түү түһүн кыайан тобулбатахтар. Дьэ ити сыл сайыныттан Дьалкалдьыма эбэ үйэлэр тухары таһынан бараахтыы, барыахтыы хара маһыттан дьалкылдьыйа түөрт кытылын дохсун долгуннарын таһайан биллиргэтэ сыппыт уута толору үүттээх ыаҕас түгэҕин тэһэ аспыттыы супту суугунаан түһэн барбыт. Бэл кыһыннары уолан мууһа хотосто-хотосто хайыта баран кырылыы-кырылыы сууллан сурдьугунуу турбута үһү. Аҕыйах сыл иһигэр Мастаах эбэ уоста уолан Алаас ходуһа сирэ бөҕө тахсыбыт, оҥолох-чоҥолох көлүйэ көрдүгэн аата ахса суох элбээбит. Күөл түспүтэ иккис сылыгар хара бадараанынан көрөн тыылаах да киһи ийэ ууга кыайан киирбэтэ эбитэ. Эбэ кытылынан тарҕанан олорбут дьон иһэр ууларын чугастааҕы күөллэртэн оҕуһунан таһыммыттар, ити кэнниттэн хас да сыл тыыммат лэбин хара тыа таас ычыкыныны өрө өтөн күһүнүгэр сүксүтэ сүүмэҕэ тыалга көтөн ити-бу көстүбэт хаар кыыдамыныы ыһылла-ыһылла сото ортотунан үллэ күөгэҥнии сыппыт. Ол эрээри эбэ уута түспүтэ да туох да алдьархайы иэдээн аҕалбатах хата төттөрүтүн алаас буолбутугар киэҥ нэлэмэн үүнүүлээх өҥ ходуһалар үөскээннэр олохтоох дьон уох. Таах буорга бөтө үүммүт хотуур өҕүллэр күөх сөлөгөй оту үрдүттэн баһаннар, ынах сылгы сүөһүнү улаханнык сүөһүнэн улаханнык байбыттар. Ол курдук Маппый диэн уруккута да сэниэ киһи ынах сүөһүтүн ахсаанын 700-кэ тиэрдибит. Кини инитэ Кулуһун саха хотуурунан от оҕустаҕына күөл кытылынан устар туос тыылыы тыылаах балыксыты кытары тэҥҥэ сырсар киһи хороҕор муостааҕын ахсаанын 300-кэ тиэрдибит. Кыра инилэрэ сылгы кистиир 200 ынах сүөһүлэммит. Онон үс ини-биилэр аҥаардас ынах сүөһүлэрин тыһыынчаттан тахсаҕа тиэрдэ сылдьыбыттар. Саас сайын улуу тунах күгэнигэр сайылык ыһыах чалбарааныгар бу дьон аҕалара күүгүнүүр ыраах-чугас дьонун ыҥыран көйөргө кымыһы иһэн көймөстөн, холуочуйан олорон уолаттарын эр-биир сыллаталыы-сыллаталыы «Мин оҕолорум сүөһүлэрэ, ол аата мин бэйэтэ бэйэлээтэр бэйэм, баайым, ынах сүөһүм ахсаана тыһыынчанан кутурук 100 куоһарда» диэн сүрдээҕин манньыйан ытамньыйа-ытамньыйа кэпсиирэ эбитэ үһү. Кырдьыга да бу аҕа ууһа Дьалкылдьыма эбэ өҥ ходуһата тэбэн биэрэн баһаам үлүгэр баайы-дуолу мунньуммуттара, үрүлүйэр үбү харчыны хоторбуттара эбитэ үһү. Сүөһүнү аһыы көрөр истэр хамначчыттара, үлэһиттэрэ элбэҕэ бэрдиттэн, күүгүнүүр оҕолорунуун аҕа киһи дьаһалынан кыһыҥҥы өттүгэр хас да симии оһохтоох биир киэҥ уораҕай балаҕаҥҥа кыстаан олорор үгэстээхтэр эбитэ. Эбэ уута түһүөн иннинэ күөл үөһүгэр дьэндэһэн турбут мас арыылар оҥхойкоон, боруллуолаах уонна мастыыр арыы тыаҕа олорон хаалбыттар. Билигин эбэ барахсан хат угутуран, эмиэ хара маһыттан көрөн дьалкыйа сытар. Уоһук Саппырыньыайап дьалкылдьыманы иккитэ бурҕачыйар буор алаас буолуо, үйэлэр тухары үтэн турбут хара тыатын отуора хамсыаҕа диэбитэ үһү. Сылгыларбын үүрэн Саамы күөлүгэр сөпкө соҕус кэллим, чэйдээн баран уолаттары кытары далга от сүксэн тэлгэтиһээт, Мундулуҥдаҕа Быралгы Баһылайдаахха хоно бардым. Убайым Улахан Баһылай син биир кэминэн, ыалдьыбыта ыалдьыбытынан, дьиэтигэр хаппахчытын иһигэр олорбутун курдук олорор, киһи туохха барытыгар үөрэнэр үгэһинэн бары көрө үөрэнэн, буолуох буолуохтааҕын да курдук саныыр турукка кэллибит быһыылаах уонна эмээхсин кэмэ кэллэҕинэ үтүөрүөҕэ диэбитин иһин санаабыт бөҕөх. Саас кулун тутар ый эргэтэ салгын түһэн, оһох ураатыттан бургучуйар буруо көҕөрдөр эрэ салгыны түспүтүн туоһута киһи сирэйин хайыы-хахха хараарда килэритэр буолбут биир ылааҥы үтүө күн үгэспинэн айбыкта уҥуортан икки сыарҕаҕа от тиэйэн кыыкырдатан-хаакырдатан оҕуспун туора миинэн муннум иһигэр киҥинэйэн ыллыы-ыллыы уһуннук туттуллубут кыраабыл угунуу кип-килэркий суолга сыарҕам бэтириэһэ суох силэс силис сыҥаахтарын кычыгырата аалларан сыыйылыннаран кэлэн кыбыыга оппун сүөкээтим. Эрдэлээн биллибит туллуктар дал иһигэр көтө-көтө түһэллэр, ол от сыатын итигэстээн сиэн сырсыакалаһаллар. Өр-өтөр буолбаттар, туохтан эрэ үргүбүттүү үөр үөрүүнэн өрө ыһыллан тахсаллар. Дьурулуу-дьирилии саҥарса-саҥарса ып-ыраас дьэп-дьэҥкир көй салгын күөнүгэр уйдаран, уу долгунунуу бэйдэҥнэһэ көтөллөр. Тэмтэйэ ойбут күн уотуттан саатан ытыспынан чарапчылана-чарапчылана саас илдьитэ көтөрдөрү кыҥастаабын. Ол туран көрбүтүм, Барыыһаптар моойторук олуктаах ампаардарын аана аһыллан хараарбыт, хас да иһиргэ аргы мас баарыгар сээкэй араас таҥас ыйаммыт, эргэрбит таба туркутун ампаар иһиттэн таска соһон таһаарбыттар. Ол үрдүгэр эмиэ күөдэл таһаа, эҥин эгэлгэ таҥас көппөйөр. Оҕустарбын булгуталаан баран Барыыһаптар балаҕаннарыгар бардым. Ампаарга чугаһаан истэхпинэ, истэн утары Огдооччуйа эмээхсин хас да таба тыһа турумуулары быаларыттан санныгар иилэ быраҕан, илиитигэр түүтэ соролообут арбаҕаһын тутан тахсан кэллэ. Миигин көрөн мутук үүтүн курдук искэ чөнөрүспүт соһуйбут харахтарынан супту одуулаата уонна «Эй, Аана муҥнаах эбиккин дуу, хайа тоом, оккун бэлиэр тиэйэн тиэйэ оҕустуҥ дуу?» диэн ыйытар. Эмээхсин ампаарын иһигэр соҕотоҕун буккунуйар курдук эрээри тоҕо эрэ биһиги бу оттон уһаабычча, халлаан сылыйбычча, мүлүйбүччэ, таҥаспытын-саппытын куурдунабыт, салгылатабыт диир. Хайаларын кытта сылдьарын этээхтиир баҕайытай дии санаан ампаар иһин өҥөйөн көрдүм. Ким да суох. Бүөтүр сиригэр кыыһа Маарыйа бэҕэһээ сорукка Айдаҥҥа барбытынан. Киһи дьиктиргээх эмээхсин сирэйэ-хараҕа туран өссө мэктиэтигэр ис-иһиттэн өрө көтөҕүллэн сэргэхсийбиккэ дылы. Саһыл, кырса тыһа, тииҥ, эмиэ да нэк буолбут чомпой бэргэһэлэри таһааран аргыга быаларыттан ыйаталаабыта сааскы тыал сайа охсон үрэн сирилэтэн ыллаҕын аайы тэйгэҥнэһэллэр. Биир бэрт хоччорхой дыраап сону саҕатыттан ылан тэбии-тэбии «Бу мантыкайа отой саҥа ээ, дьэ бу чуурааһа киэнэ, өссө да төһө баҕарар кэтиэн сөп» диэбитигэр эрэ мин дьэ биирдэ өйдөөтүм. Дьэбдьиэй эмээхсин сордоох хас саас күһүн аайы сэриигэ баран өлбүт биэс уолун кэтэ сылдьыбыт таҥастарын-саптарын бэрт кичээҥитик хараҕын харатын курдук харыстаан уура сылдьан харайар, сыа-сым курдук тутан бэрийэр эбит эбитин. Искэ киирэн баран «Ыл тукаам, маны таһаар эрэ» диэт эмээхсин хас да тыс куобах үтүлүктэри, сарыы сону туттаран кэбиспитин көтөҕөн аҕалан турку үөһэ аҕалан уурдум. Дьэбдьиэй кэннибиттэн батыһа тахсан кубалаҥ таба тыһа этэрбэстэрин ньилбэгэр сыһыаран осторун таптайа-таптайа «Бу мантыгаҥ бэйи, былдьаһыктаах таҥаас, саҥатын чэпчэкитин, тигиитэ тупсаҕайын иһин уолаттар былдьаһыы бөҕөтө, Ньукулайдаах ааттарын кытта былдьаһар дьон, ол да иһин кыра киһи чуурааһа дэннэҕэ диэн эмээхсин икки бастакы уолаттар иккиэн Ньукулай диэн ааттаахтарын ахтар. Дьыалаҕа-куолуга Ньукулай бастакы, Ньукулай иккис диэн суруллаллар. Дьэ бу Өлөксөйүн окко кэтэр ыстаана билигин да бэйи һэнэх, өссө да хас-хас сайыны тулуктаһыа харыстыан харыстаан кэттэҕинэ, бай бу биир сиринэн алдьаммыт, маны самыы ууран абырахтаатахха сатаныыһы, тобуктара хоппоруттан тахсыбыт күн уота быһа сиэн кубарыччы барбыт кэбиллибит дьыгына алыстааны ылан дьэбдьиэй мас эрбиир оҕуска иилэ быраҕар. Дьөгүөрдээх Һэргэй улахаттарбыт курдук буолбатахтар, иккиэн да кичээҥилэр, сэгэрдэрим харыстанньаҥнара дэлэ дуо, таҥастара-саптара да ала бэлиэ, бэйэлэрин курдук. Ыа, ити улахаммыт баар ээ, дьэ, дьалаҕай барахсан хаһыс-хаһыс үтүлүгүн сүтэрдэ, от тиэйэ ойуттуун, мас тиэйэ бардын, биири-бииринэн мэлиппитэ эрэ баар. Ити гынан баран үтүлүгүм тэһиннэ сүттэ диэн айдаарыа. Хайдахтаах да этэрбэһэ онньоччу үктүүрүн көрүөҥ этэ. Чэҥкир кини этэрбэһин сиигин көтүрэ көппүтэ, быатын быһа тардыбыта. Ити кими батан итиннигий арааһа аҕатын ини. Ол да киһи киһибит эдэригэр туохха да долоҕойун тохтоппот дьалбаа быһыылаах буолааччы. Истибэт эрэ диэммин алыстаатым быһыылаах. Аҕабыт баар буолан оҕолорбут итиччэ дьон буоллахтара. Кини хара тыатын булда-аһа, суоҕа буоллар тэмтэрэйбиппит ыраатыа этэ ээ. Дьэ ол өттүнэн баҕас хаһан да тыатарыппатах киһи. Эмээхсин биир кэм бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэн айаҕа хам буолбат уонна мин дьиктиргиэм иһин, өлбүт уолаттарын субу аттыгар баар тыыннаах дьон курдук ахтар, билбэт киһи чугас ханна эрэ дьиэ таһыгар үлэҕэ барбыттар быһыылаах диэх курдук. Бу убайын батан үөрэхтэммит, буукуба хараҕын сатаан аттаран ааҕар киһибит Һэргээй, мааныр баахыта, үөрэхтээх үөрэхтээх курдук, кини эрэ маннык үтүө таҥастаах, харыстаан кэппэт даҕаны, таҥараҕа тиксэр кэриэтэ биирдэ эмит куоракка киирэригэр, туох эмит дьоһуннаах мунньахха тыл этэригэр эрэ таҥнар таҥаһа, барахсаным сыыһа. Кини кэтэн иһиэн, сололоох мааны киһи ааттаах аата таҥас көстүө буо, аһаатахха бүппэт аас, таҥыннахха тырыттыбат таҥас диэн суох ини, Киһи баар буолан аһыыр, алдьатар буоллаҕа. Огдооччуйа 1940 сыллаахха мастаах хитэтэ суох орто оскуолатын бүтэрэн баран, Молотов колхуоска улахан дьону ааҕарга-суруйарга үөрэтэн учууталлаабыт, оһоҕос түгэһэ, эмиий куурдар эмсэх кээһэр кыратын Сергейин туруору саҕалаах солко ырбааҕытын ылан сыллаан ылар. Биэс ини-бии Барыыһаптар Ньукулай бастакы, Ньукулай иккис, Өлөксөй, Дьөгүөр, Сергей бары Аҕа дойду кырыыстаах сэриитигэр баран суорума суолламмыт эдэркээн уолаттар. Бары холкуостарыгар үлэ-хамнас үөһүгэр оройдорунан түспүт чэгиэн бэйэлээх күөгэйэр күннэригэр сылдьыбыт чиргэл дьон эбиттэрэ. Хаатыр элитэ биирдэрэ, сэймэктэнэн даҕаны тыыннаах ордон, төрүт дойдутугар төрөөбүт өтөҕөр эргиллибэтэх. Эдьиийим Өксөөн холкуос мунньаҕар эппитинии, кинилэр ааттарын үүнэр сүһүөх ыччат, үйэттэн үйэлэр тухары мэлдьи ахта-саныы сылдьыахтара, эйэ көҥүл өрөгөйдүүрүн туһугар олохторун толук уурбут саллааттар ааттара хаһан да умнуллуо суоҕа. Евдокия Яковлевна Борисова, Огдооччуйа эмээхсин, хас хара сурук кэллэҕин аайытын оо төһөлөөх эрэ айманан, сору-муҥу көрдүҥ, иэйдиҥ-туойдуҥ, Бэл, хайа муҥун тохтоло суох халыйар харахтарын уулара кэлбэт буола көмүскэлэриҥ иһэ кууран, ыар санаа ынырык ындыытын сүгэн да сырыттаргын, сыппах быһах сулайарыныы, аймыыр, салаҥ санаа амырыын алдьархайын уйан, холкуоһум туһа диэн күүһүҥ-кыаҕыҥ төһө баарынан кыайарынан, утуйар да уугун умнан туран хачыгырайан, умса-төннө түһэн эрдэҕиҥ. Ким силигин ситэри ситэн сыныйан сэҥээриэй, анаарыай, эн олох олорор туһугар уҕараабат, уостубат санаан тулхадыйбат тулуурун. Оо, Огдооччуйа, Огдооччуйа эмээхсин! Көмүс чыычаахтары кэтэ сылдьыбыт таҥастарын хас биирдиилэрин тус-туһунан суол-суол арааран, имэрийэ-томоруйа бэрийэр Огдооччуйа сордоох Майыар халадаай ырбаахытын тэллэҕин сааскы сиккиэр тыал тэлимнэтэ оонньуура. Кэмин иннинэ хаар маҥан буола маҥхайбыт баттаҕын сүүмэхтэрэ бобуонньуктуу бааммыт бытырыыстаах былаатын быыһынан таска ыһыллыбыттарын эдэр кыыс оҕолуу сэргэхтик хаһыйа анньан көннөрүнэ-көннөрүнэ ис-иһиттэн кыһаллан-мүһэллэн, саҥа-иҥэ бөҕөтө буолан, ботугуруу-баллыгырыы биир сиргэ таба турбакка тэпсэҥэлиир эмээхсин эрэйдээҕи олус таһынан харааста айманан одуулаан турбутум. Күн-хонук элэстэнэ көтөн кэлэн ааһара түргэнэ сүрдээх. Саҥа кэлбит тураах ырааҕынан элиэтээн кынтайа сылдьан, даархаабыта тохтоон, сүөһү төрүөҕэ тахсан, куруҥах төргүү мутугар ыйаммыт ынах кэнэҕэскитин маҥнай утаа ас диэн сэҥээрбэтэх бэйэтэ кини да буоллар хайы-хахха тубарсыйан, турулус-ирилис көрө-көрө сырыпыай-ирипиэй сапсынан тэлиэс-былаас дайбанан син Дьиэ таһыгар эҥкээрэн сээкэй тобох-ибэх аска, собулҕаҕа, сытыгаҥҥа саантаан баран, ол били сирбит ынаҕын хойуккутун тоҥсуйан саакка киирбитэ хас да хонно. Эмиэ биир кыыдааннаах кырыа кыһын ааһа көттө. Айбыктаҕа от тиэйэн бүппүтүм кэннэ миигин уолбут пиэрмэтигэр ыанньыксыты солбуттара ыыттылар. Уйбаныаба Алааппыйа быстах ыарыыга ыалдьан баран тымныйан бэргээн сытан хаалбыт. Кини 14 ынаҕын тутан ыан ыанньыксыт буоллум. Ынаҕы ыы үөрүйэх киһиэхэ туох да улахан уустуга суох үлэ. Колхуос чилиэнэ киһи араас идэни, дьарыгы бары баһылыыр бииртэн биир сонун үлэ, түөрт ыанньыксыт биэс уонча ынаҕы ыыбыт, сүөһүбүт сааҕын солбуһа сылдьан мөөчөс диэн оҕуспутунан таһаарабыт, балбаах тоҥмот сылаас күннэрэ үүнэннэр тэйиччи илдьэ чөкө тоҕобут. Сомолло кыыһа Суоппуйа, Аппырыыс, Намыынова, Маарыйа уонна мин бары биир балаҕаҥҥа дьукаахпыт. Муус устар эргэтигэр ынахтар үксүлэрэ төрөөн күҥҥэ түөртэ, хос-хос сыппайан ыаналлар. Аны ньирэйдэри көрүү-истии оккураҥ, ньылба итэҕэс тарбыйахтары туһунан тутан кыра оҕолуу бүөбэйдэһэн күннээҕи түбүктэн киһи соло баҕыы сарыт да булбат. Аҕааппыйа ыанньыктарыттан биирдэстэрэ Ааната Алата диэн Ааната Алата диэн кэйиик сүөһү баар. Ити сүөһүттэн сэрэнээр, саатар атыҥырас диэн Аҕааппыйа эрдэ сэрэппитэ. Сүөһүм бэрт көрсүө сирэйдээх-харахтаах курдугун иһин улаханнык сэрэхэдийбэт буоллум. Биир сарсыарда туран үгэспинэн күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ бэйэ-бэйэбитин хаадьылаһан күлсэ-халса хотоммутугар кэлэн тарбыйахтары аҕалтаан ийэлэрин этэттээн ынахтарбытын ыатыбыт, туппаҕынан да иэтэн ыанар сүөһүлэр бааллар, оҕолоругар ыабыт үүппүтүттэн биэрэбит. Аҕааппыйа икки ынаҕы өссө төрүү иликтэр уолан бараннар биирдэһэ саҥа синньээн хамнатан эрэр, атына кирсэ быстан баран ыалдьан кэтэһиннэрэн турар. Хотон харабынайа Ньохо Дьаакып биһиги киирбиппитигэр балаҕаҥҥа тахсан хаалла, түүн сүөһү төрөөтөҕүнэ бэйэтэ бостууктаһан, илиилэһэн дьаһайар, сөллөн хайаан босхо бардахтарына оннуларын булларан баайталыыр. Дьаакып тарбыйахта турар сирдэригэр долборук кэтэҕэр адарай оронноох, үксүн онно утуйар. Бастакы ынахпын ыан бүтэн баран, ыаҕайалаах үүппүн ыаҕаска аҕалан куттум уонна аны Ааната алатын ыары талах олоппоспун тутан ыкса сыстыбыт атын сүөһүнү самыыга тап гына охсон сыҕарыттым. Арай ал ынаҕым эмискэ чолос гына гынан баһын эргитэн мин диэки хайыһа түстэ уонна көрбүтүм эриэн ситии быата сөллөн босхо баран турар эбит. Бай, сөллөн хаалбыт дии санаат, ыаҕайабын муостаҕа ууран төҥкөйөн эрэрим баара да, дьэ эбэтэ, өрөһүнүөх түгэн биэрбэккэ кэйиик ынах уһуктаах муостарынан эмискэ супту түспэт дуо, түөһүм иһэ кип гынан хаалла. Эһиллэн тиийэн икки-үс хаамыылаах сиргэ ньылк гына түстүм, өй-мэй бардым, оо, сүөһүгэ да ис хааныттан тыбыр хабыр быһыылаах ииримтийэр диэри икки атахтаахха өһүрбүт ынырык сүөһү баар буолар эбит. Охто сыттахпына ынаҕым орулуу-орулуу туох да харса суох хайа түбэһиэх суптурута түһүөлээтэ, мин буоллаҕына бэл саҥа да таһаарар кыаҕым суох, санаабар сүөһү испэр батарыта киирэр муостарын сиһим уҥуоҕар тиийэн иҥнэргэ дылылар. Маҥнай утаа айахпар ипитии ап-аһыы тоҕо эрэ тууһу ыстаабыкка дылы хап-хачыгырас хойуу хаан амтана билиннэ, онтон отой да муннубунан айахпынан убаҕас хаан тохтоло суох тоҕо баран халыйда. Кыыла турбут сүөһү отой өлөрөрдүү кэйиэлии-кэйиэлии икки муоһунан тырыта тыытыахтыы уҥа-хаҥас Дьахталлар часкыйар саҥаларын түүл-бит курдук эрэ истэбин Суоппуйалаах Аппырыыс саах күрдьэр күрдьэхтэринэн иирбит ынаҕы тула көтө сылдьан сискэ мииннэрэн сыбаатылар, суох, ынах тохтуох эрэ быһыыта биллибэт, ньукаай курдук сытар киһини үлүһүйбүт омунугар халтарыйан үрдүбүнэн ааһа-ааһа тэпсэ-тэпсэ кэйгиэлээ да кэйгиэлээ. Онтон Суоппуйа маҕыйа түһэн баран охтубут күрдьэх Охсубут күрдьэҕэ сүөһү хоҥорутугар түбэһэн чиргэл тиит күрдьэх баһа хайа ыстанан кылбас гына түспүтүгэр биирдэ эрэ ала ынах туора ыстанна. Ыанньыксыттар баһын булкуйа-булкуйа өнүргэһинэн көрбүт ынаҕы үөс батааска биэрбэккэ хайа түбэһиэх үлтү кулаан хотон түгэҕин диэки киэр үүрэн илтилэр. Маарыйа барахсан бу тахсыбыт дьулаан быһыыттан кута көтө сыһыар диэри куттаммыт ахан сааскы хотон уулаах-хаардаах убаҕас сааҕа Холохойо чалбах курдук халыйбытыттан сиргэммэккэ тобуктуу түһээт миигин хонноҕум анныттан саба кууһан оонньуур өрбөх оҕолуу намылыйбыт киһини өрө көтөҕөн күкүргэ өйөннөрөн олорто. Хайа Аана тугун ордук туоххун сиэтэ, туоххун эчэттэ диэн биир кэм үрүт-үөһэ ыйытта ыйыт. Аппырыыстаах хоҥоруута быһа охсуллан тэллэйбит сүөһүнү саах таһаарар оҕуспут мөчөөс турар оннугар илдьэн хаайаат миэхэ сырсан сарыпыайданан кэллилэр. Эмиэ үрүт-үөһэ хайдахпын-туохпун ыйыт да ыйыт. Санаабар ынах түөспүн искэ хоймоччу анньан симэн кэбиспиккэ дылы, хааммар чачайа сыһа-сыһа тыыммын нэһиилэ ылан хардьыгыныыбын. Икки дьабадьыбынан санньылыйа сүүрэр хойуу хаантан сырдык хабахтар Маарыйа миигин өйүү кууһан олорор илиитин көхсүгэр өрө үллэн тахсыбыттарын мээнэнэн көрөбүн. Саҥарар кыах төрүт суох, биир кэм тыыным тууйуллан иҥсэлээхтик өрүтэ тыына сатыыбын да агдам иһэ, ойоҕосторум ыарыылара кыайан салгыны эҕирийтэрбэттэр. Ынах кэйэ кэйэ уҥа-хаҥас силбиэтэнэригэр муоһунан чэчигэйбин, хааспын быһа анньан кэбиһэн, сонно тута сирэйим хаҥас өттө туох баар халтаһаларын баҕастары сүүлэ иһэн тахсан, аҥаан харахпынан төрүт да көрбөт буоллум. Ити ыккардыгар Маарыйа тарбыйах хааччаҕы оҥоро сылдьыбыт эр дьону ыҥыран аҕалла. Бу сайын Дээндэҕэ бииргэ оттообут киһим Кыыллай Мэхээлэ уонна Киспэ оҕонньор кэллилэр. Кыыллай мин атын дьүһүн-бодо буолан сытарбын көрөн айманна ахан «Оо дьэ, уу дьэ» диэмэхтиир. Хайа бу курдук ытыа дуо балаҕаҥҥа таһаарыаххайын, эн Мэхээлэ оҕускун көлүй, Айдаҥҥа илдьиэҥ диэн Боркуоппай дьаһайа оҕуста. Дьахталлардыын эр дьоннуун хас да буолан көтөҕөрө көтөҕөөрү хамсаппыттара харахтарым хат туманнаран ыарыыбын өйүм-төйүм эмиэ ирим-дьирим буолла. Ойоҕоспунан өйүү туппут Суоппуйа оо сордоох да баара эбит, ойоҕоһо тостубут дии диир саҥатын түүл-биир курдук эрэ истэбин. Айдаҥҥа киллэрэн истэхтэринэ өйдөннүм, салгыы сымнаҕас олбохтоох сыарҕалаах ат көлүйэ охсон Балаҕаччыга илтилэр. Намыынова Маарыйа төбөбүн өйүү тутан миигин ыарыылаан, арыаллаан барыста. Суол хас төхтүрүн, оллурун-боллурун аахтара сыарҕа сыҥааҕа кыадьаҥнаан, куймарыҥнаан лиһигирээн ыллаҕын аайы, ыарыыбын тулуйа сатаан ынчыктаан тиҥиргэтэ истим. Баһым, сирэйим аҥаара тыҥа курдук күөх баламах буола иһэн тахсан баран, биир кэм ыаҕастаах уулуу дьалкыҥныыр. Балаҕаччы балыыһатыгар сытан сүүрбэттэн тахса хонук устата эмтэнэн эдэр киһи чэгиэним да бэрдиттэн буолуо бэрт түргэнник үтүөрэн букатын чөлбөр түһэн хааллым. Арай этим-сииним көҕөрбүтэ өргө диэри сугун уутунан биспиттии эриэн-быраан көҕөрөн сырытта. Тостубут ойоҕос уҥуоҕа хайа да атын уҥуох тостубутунааҕар түргэнник оһор дииллэрэ кырдьыгын биллим. Испин-үөспүн улаханнык ибили быһа анньан сиэтэҕэ диэбитим мин дьолбор халымыр эбит. Биир улахан үөрүүм диэн ынах ити айылаах муоһунан силбиэтэнэригэр хата харахпын дэҥнээбэтэх. Киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар дииллэр эрээри, ардыгар сүөһү да эриэнэ иһигэр кистэнэрин сөхтүм. Омос көрдөххө сымнаҕас курдук эрээри дьикти быһыылаах ынаҕы ынаҕын бэркиһээн эрэ кэбистим. Колхуоска кэйиик оҕуһу туппаттар сэрэхтээх, көһүүн быһыылаах атыыр оҕустан хаһан баҕарар дьалты тутта сырыттаххына эрэ сатанар. Оҕуска, ынах сүөһүгэ кэйдэрбит дьон ханна да баар буолаллар. Муостаах харамай улахан сэрэхтээх, дэлэҕэ да булчуттар сүүлэ киирбит күһүҥҥү лөкөйгө үөмүөх кэриэтин эһэҕэ киирбит быдан ордук диэхтэрэ дуо. Ынах сүөһү үксүгэр киһини кэйэн баран туора хаамар, оттон кыыла турбут, ииримтийбит таба өстөөҕүн тохтоон, тыын ыла-ыла иһийэн, иһиллии-иһиллии кыратык да сурдургуур буоллаҕына өлүөр диэри тэпсэр үгэстээх дэһэллэр. Балыыһаттан тахсан баран Айдаҥҥа дьиэбэр тохтоон, быраас сүбэтинэн эбэм эмээхсин эминэн-томунан салгыы өссө да түөрт-биэс хонукка эмтэнним, онтон төрүт тэһийбэккэ тылланан үлэбэр төнүннүм. Били уолбукка солбуйан испит Аҕааппыйам үтүөрэн үлэтигэр тахсыбыт ыанньык сүөһүлэри ньирэйдэрдиин барыларын Быркылаах эбэҕэ сайылыкка көһөрөн аҕалбыттар. Сарсыарда чуумпуга оҕус айаа атыыра мөҥүрүүрэ, ынах маҥырыыра, дьахталлар күө-дьаа буолан ньамалаһар, ыһыытаһар-хаһыытаһар саҥалара айдантан ыраастык иһиллэр. Аллаах оҕуһу Дьөрөөкүйэни көлүнэн иэдьэҥ-хаадьаҥ айаннатан таһынньахтатан, Быркылаахтан уһааттаах кыыймыт арыы таһа сылдьан титииккэ баран ыанньыксыттары көрүстүм. Суоппуйалаах Маарыйа Балаҕаччыга бара сылдьан балыыһаҕа тиийэн хаста да көрсөн тураллар. Аҕааппыйа ити баҕас дьэ мин куһаҕаммыттан кэйиик сүөһүнү отой туспа тутуохха баара диэн кэмсинэрэ, бэйэтин буруйданара. Дьиҥинэн ол кини туох буруйа кэлиэй? Өтөх үрдүк саалыгар турар эркинэ суох титиик чэлгиэнэ сүрдээх кыра да салгын биллэр сирэ, онно-манна түптэ хойуу буруота унаарыйар, куйааран күлүмэн күүгэс кынатын тыаһа биир кэм күүгүнүүр, сүөһүнү киһини тула эргийэ көтөн элэҥнэһэллэр. Титиик диэки өттүнээҕи сиэрдийэтэ ыт да батан киирбэтинии атырыалана сааллыбыт кыараҕас быыстаах күөл кытылыгар баар хааччах иһигэр тарбыйахтар хааллан тураллар. Бүтэй күөл уутугар тиийэн бүтэр. Онон ньирэйдэр чиҥ үктэллээх сиргэ үрдүттэн уулууллар, мэччийэллэр. Били миигин кэйбит Аана таалатын сыыһа туттаран киһини сииһи диэннэр сонно өлөрбүт этилэр. Намыынова Маарыйа уола Тэйгэ уонна Аҕааппыйа уола Чочоллох оол курдук тыа саҕатыгар дьирикини сырсан бөтөҥкөстөнөллөр, миигин көрөн далбаатаһаллар. Ып-ыраас түүлээх өҥнөөх сайылык тарбыйахтарын кэрэхсээн одуулаһа туран эмискэ хараҕым били кэйии кынах оҕотугар үүт-үкчү ийэтин курдук өҥнөөх-дьүһүннээх сүүһүгэр туоһахталаах ойдом турар маҥан ала ньирэйгэ хатанна. Күрүө иһигэр киирэн тарбыйахха чугаһаан баран «Куутук-куутук, кэ-кэ, кэ-кэл-кэл-кэ, кэ-кэ» дии-диэпэ торбос өс хоту доҕотторунаан быстан хааман тоһокоччуйан кэллэ. Сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы чэнчис тарбыйах таллаар кулгаахтарын хамсата-хамсата кыҥнайбахтаан ылар, уһун кыламаннарын чыпчыҥната чыпчыҥната кичэйэн одуулаһар, илиибин ууммуппар инчэҕэй муннунан бу тугуй диэбиттии анньыалаан көрөн баран хатыылаах тылынан тарбахтарбын салаата онтон устунан эмэн чобулгуратта. Илиим кычыгыланар, күлүөх санаам кэлэр. Будьуруйбут сүүһүн көхсүн имэрийэбин, ол аайы ньирэй кутуругун өрө хоппото-хоппото харахтарын быһа симэ-симэ таптатарыттан олус диэн астынан таалан турар. Өҥүргэс муоһун ооккотун туллаҥнатан көрөбүн, оччоҕуна сөбүлээбэтэхтии баһын быһа илгистэр. Куутук-куутук диэтэххэ көрө түһэҕин дии, онон эйигин Куутук диэн ааттыахха сөп эбит. Ол эрээри Куутук диэн хайдах эрэ куутук-куутук буолан түһэн, хата ол оннугар бу сүүһүҥ туоһахтатын моһуонун курдук эйигин Сүүтүк диэн сүрэхтиэххэ баар эбит. Оннук эбит. Мантан ынтах эн Сүүтүк диэн сүөһү буолаҕын. Өйдөөтүҥ? Мин буолан эйиэхэ сүрэхтээбит ийэҥ буола түһэбин. Хи-хи, Сүүтүк-сүүтүк. Нина чэ ким да диэн ааттаа диэбиттии тарбатан мылайа-мылайа тэрбэҕэр кыламаннарын быыһынан аахайбатахтыы кылатар. Бу турдахпытына хайыы-сахха иккис ыамнарын ыанан бүппүт, синньилэрэ кураанахтанан чэпчээн дуоһуйбут ынахтара аа-дьуо алтахтаан кинилэр диэтэ хатан аҕай айгыстан хотоҥноһо хаамсан иккилии-үстүү буолан арахсыспат дьүөгэлэрдии тохтоон кэннилэрин хайыһан бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэ-кэтэсиһэ үөс диэки ааһыталаатылар. Ол иһэн аны маҥыраһан ыллылар. Онуоха бүтэй иһигэр мэччийэ сылдьар тарбыйахтар тилигирэһэн тиийэннэр сиэрдийэ быһыынан өҥөҥнөстүлэр. Сорох ынахтар оҕолорун билэн тохтоон ыҥырана-ыҥырана кырачааннарын муннун салаан ымманыйан ааһаллар. Уһуннук турбаттар син биир сотору көрсөр аата тугун таалан туруохтара мэччирэҥнэригэр сөлөгөйдөөх күөх оту үс сэнээри бүтэйтэн тэйэ хаамаллар, кинилэр да уйгулаах унаар сайын кэлбитин биллэхтэринэ сатанар. Сүөһү да быһыыта син киһи кэриэтэ араас, сорох ынах оҕото төһө да мэҥирии-мэҥирии ийэтин ыҥыра сатаан күрүөнү кыйа хааман тойторуктаммытын иһин, төрөппүппүт буолуохсут төрүт хайыһан да көрбөт. Оҕотугар салыйан хаалар ынах диэн туһунан. Сүүтүк оол курдук ааһан иһэр сүөһүлэри көрөн туоххаһыйбыттыы ис-иһиттэн дьиктитик ыҥыраммытыгар эмискэ кутум-сүрүм курус аҕай буола түстэ. Тулаайах хаалбыт тиил тарбыйах ийэлээх ньирэйдэри ымсыыра, ордугургуу көрөргө дылы оттомноох көрсүө дьүһүнүн наһаа да аһынным, устунан уйулҕан хамсаан уйадыйан кэллим. Сүүтүк, Эн ийэҥ кэйиик этэ, ол иһин кинини мин буруйум суох, ийэҥ миигин кэйбитэ, бэл өйбүн сүтэрбитим, өлбүккэ холоно сылдьыбытым. Ийэҥ кэйиик буолбатаҕа буоллар баар буолуо этэ. Мин онно отой төрүт буруйум суох, балыыһаҕа киирэн баран биирдэ истибитим, ийэҕин суох гыммыттарын. Эн ийэҥ курдук кэйиик буолаайаҕын, сөп? Кэйиик буолар диэн куһаҕан, эйигиттэн хайаан да үтүө сүөһү тахсыа. Бэлгэйбит сириннээх, чөллөркөй сүмэлээх, хойуу өлгөм үүттээх ынах киэнэ бастыҥа буолан ситэн-хотон туруоҥ хайаан да. Өссө ымнаҕас быһыылаах үүттээх ахан ынах буоллаххына, ыанньыксыттарга былдьаһыкка сылдьыаҥ турдаҕа. Биһигинньиктэри киһи диэн көрүөҥ да биллибэт ээ, улахан хотуҥ. Көмүскэллэрбиттэн халыйан тахсан иэдэспинэн сүүрбүт харахтарым уутун ытыһым көхсүнэн туора хаһыйан соттон кэбистим. Эмискэ хайдах эрэ чэпчээн дьэгдьийэ түстүм. Моонньуттан түөспэр ыбылы тардан кууһан турбут сүүтүкпүн сүүһүттэн хаста да ыһыллаан ыллым уонна күрүө сиэрдийэтин үрдүнэн чэпчэкитик ойон, соруктаах, үлэлээх киһи быһыытынан титиик диэки хаама турдум. Өтөх үрдүк саалыгар тахсан баран кэннибин хайыспытым, сүүтүгүм ооккото барахсан оол курдук хаалбыт сиригэр кынтаҥныы-кыҥнаҥныы, бүтэй быыһынан миигин сайыспыттыы батыһа көрөн тойтоллон турар. Таныым сурдурҕаан, кэҥэриим кычыгыланан харахтарым хат ууланан кэллилэр. Үөскэ күн уотугар чаҕылыҥныы күлүмүрдүү сандаарар эбэ ийэ тумарыктыйан ыла-ыла дьирибинэйэн ытыллар. Аны ыһыах буолуон эрэ иннинэ Орто Балаҕаччыга балыыһа, интэринээт, оскуола оһоҕор саһаан мастыы сылдьан сүгэнэн хаҥас атаҕым сототун хоҥоруутун кырыыбалыы букатын уҥуоҕар диэри тэллэччи охсон кэбистим. Этэрбэһим иһэ чоп-чоллурхас чапчаллырхас хаанынан туолан таһынан баран тохтубутугар үөгүлээн дьоммун ыҥырдым. Нэһилиэк-нэһилиэк аайыттан саас баччаҕа Балаҕаччыга мустан үгэс курдук Хас сыл аайы саһаан охсобут. Үстүү буолан тус-туһунан арахсан үлэлиибит. Мин кыттыгастарым Мэкчиги Мэкчэкиирэп Ньукулай Уйбаанабыс, Балаҕаччы Лэскиэһэ уонна кини балта Мэкчэкиирэбэ Настаа. Сытыы сүгэни маны илдьэ барыахха диэн дарайыы уустан тутарга-хабарга табыгастаах хатыҥ уктаах оҕонньор бэйэтэ охсубут сүгэтин уларсан илдьэ кэлбитим. Дарайыы миэхэ быһах кытта охсон биэрэн турар. Уус киһи киэнэ дэлэ буолуо дуо? Сытыыта диэн сүрдээх мас этигэр туома эмэ-эмэ киирэр тэрил. Саһаан мастааһыныгар чахчы сытыы сүгэлээх киһи эрэ элбэҕи хото мастыыр. Хоппот тураҕас сүгэнэн киһи соруммат үлэтэ. Түөрэтин чэкичэхтээн, хайытан, көтөҕөн киллэр да оттор гына бэлэмниибит. Ньукулайдаах Настаа атахпын дэҥнэнэн кинилэри үөгүлүүр саҥабын истэн сүүрүүнэн кэллилэр. Ньукулай этэрбэспин уһула охсон ууга түспүт киһи атаҕын таҥаһын сүөкүйдүү таҥнары туппутугар хайыы-сах Ха бөлүөҕэ чэлкэҕирэ охсубут хойуу хаан отонугар түһэн пил-пөл тыаһы санньылыйа тохтор. Настаа иһидэс былаатын хайа тардан ырдьайа сылдьар бааһым үрдүнэн сотобун хам баайда, былаатын ордубутунан илибирии сылдьар эттээх тириибин саба баттаан баран ыксары эрийдэ. Аны бэйэм былааппын устан биэрбиппинэн, онон эмиэ хас да төгүл хаттыгастаата эрээри, тэлэ охсубутум улахана бэрт буолан убаҕас хаан сонно өтөн бычалыйан тахсан халыйа турар. Бу мучумаанын аһарыттахпына хата сылгыһыттар Тыккаай Ньукулайы кытары Буолка Микииппэр эбэ кэриитинэн ааһан иһэллэрин Настаа түбэһэ көрөн хаһыытаан ыҥыртаан ылла. Микииппэр Боруоҥкай диэн аатыгар мэҥэстэн миигин Балаҕаччыга илтэ, Тыккаай салгыы сылгыларын көрө-истэ барда. Субу бүгүн саһааммытын охсон бүтэрэн, Айдаҥҥа баран сарсын ыһыахтыахтаах киһи кыл мүччү тэмтэрийэн хааллым. Балаҕаччыга кэлбиппэр сонно тута бааспын ыраастаан сууйан-сотон тигэн кэбистилэр. Ыраастыылларыгар кыра уҥуох кырпаҕа ойуу охсуллан тахсыбытын ыллылар. Быраас Кээрэкин Арамаан мурун уола уҥуох эмтэркэйин тарбахтарын төбөтүгэр кыбытан, тоҕо эрэ күн уотугар ыйдаҥардан көрө-көрө, «Дьэ, бөҕө уҥуохтаах киһи эбиккин, ити айылаах охсуо сотон уҥуоҕун тоһуппатаххын, хата, төттөрүтүн кэлэн эйиэнэ хатан чоруун тимиргэ дылы эмтэрийэр дии-дии күлэр. Арамаан кэргэнэ эдэркээн ып-ыраас ньыламан маҥан сирэйдээх кыраһыабай ахан нуучча кыыһа Валентина Семеновна бэйэтэ кэлбитэ баара-суоҕа сылтан эрэ ордубут эрээри сахалыы мэнээк уҥа-хаҥас бырахсар буолбут. Мин ынахха кэйдэрэн баран аны аҕыйах хонугунан атахпын дэҥнээн эчэтэн иккистээн киирбитим эн Анна аны били балы саны киримэ диир. Ону истэн балаатаҕа сытар дьахталлар күлсэллэр: «Валентина Семеновна киримэ буолбатах кииримэ диэ» дэһэллэр. Киримэ диэн букатын туһунан суолталаах тыл буоларын эппиттэригэр биэлсэр кыыс нарын тарбахтардаах ытыһынан айаҕын саба тутта-тутта күлэн иэрийэ сытар. Хайыы-һахха дьон-сэргэ ытыктабылын ылбыт олус эйэҕэс, кыһамньылаах биэлсэр ис-иһиттэн саҕылла сылдьар сэргэх сэбэрэтиттэн киһи эрэ санаата көтөҕүллэр, били этэргэ дылы бэйэтэ эмп кэриэтэ. Балыыһаҕа уһуннук сыттым, эмиэ сүүрбэттэн тахса хоннум, сиигин көтүллүө диэн маҥнай утаа хаамтарбат да этилэр, эмтиэкэ үлэһиттэрэ барахсаттар букатын кыра оҕо курдук бүөбэйдииллэр. Бөтүрүөп таҥара саҕана дьэ таҕыстым, үчүгэйдик тирэнэбин, төһө да урудуйдар бүтэйдэннэр бааһым онно кыратык нүөлүйэн ыалдьар атаҕым былчыҥа, иҥиирэ саҥа ситэ-хото силбэһэн, чэрдийэн, ууннаҥнаан эрэллэр. Сүрүн силгээх силгэлэрбин быстыбыт киһи буолбатахпын, онон ама куттал суох. Уонна айгыр-силик ийэ айылҕа барахсан сир уутун тото иһэн силигилии тылынан эгэлгэ араас дьэрэкээн өҥнөөх чээлэй чэчигинэн муҥутуу киэркэйэн хоҥкуйа күөгэлдьийэн арчылыыр, араҥаччылыыр тыынынан илгийэн, бэл, ыар ыарыылаах ыарыыта үтүөрэн өрүттүөх эрэ өрө көтөн өрөгөйдүөх айылаах чэп-чэмэлкэй үтүөкэн күннэр үүнэн тураллара. Бииргэ саһаан мастаабыт киһим Мэкчилиикэп Ньукулай ийэ кынна Өлөксөө Өлөксөөһө эмээхсиҥҥэ хоннум. Өлөксөөһө аһа-үөлэ дэлэй, сүөгэйдээх, тоорук бурдук лэппиэскэлээх, кус эттээх сылгы хаттата кытары буһаран сиэттэ. Киэһэ дьиэлээх эмээхсин сиэним Ампыыһаны Лэгиэнтэйэп Кууһумалаахха ыытан атын уларыстын диэн илдьиттээтим. Сарсыарда туран аһыы олордохпуна Кууһума бэйэтинэн көтөн кэллэ. «Хайа Кууһума, ат аҕаллыҥ дуу?» диэн ыйыта оҕустум. Уйбаака билигин аҕалыаҕа, уҥуор сайылыкка Ыкынааччыйапка адаҕа илдьэн биэрэ барбыта. Дорбудуонун тугу даҕаны сатаан оҥостубат салаҥ киһи, диэн Лэгиэнтэйэп кими эрэ мин билбэт киһибин мөҕүттэр. Сылгыһыттар окко көлүллүөхтээх хас да саҥа аты бааммыттарын истэн соноҕос эбии айааһанныгыт дуу диибин. Ээ, айааһаан да ити биир сүөһүнү баҕас ыытан кээһиллиэ, араҥ баара, кэтэҕинэн быалаах иннин биэрбэт сүөһү эбит. Кууһума эрдэһит бэрдэ ханан эрэ эргийэн кэлбит быһыылаах аан чанчыгар турар ортотунан талах курдаах култайбыт уһааттан хомуоһунан уу баһан ылан харса суох ыйырбахтаан киллиргэтэр. Кытыйаҕа сыстыбыт хааһытын кэһиэҕин кыһыйа отурбут Өлөксөөһө эмээхсин, дьэ сороҕор баҕас наһаалыыгыт, ама да эдэргит, чэгиэҥҥит иһин ити сылдьан акка оһоллоноойоҕут бэҕэһээ алыстаатыгыт ээ, айманан биэрдигит, кыра ыамайдары орой мэник чолоҕордору баҕас букатын ончу чугаһатыа суохтаах этигит. Бэдиктэр төбөттөр киһи көбөрбөтүгэр аны бэйэлэрэ көлүйээри тииһиэхтэрэ диэн сылгыһыт уолаттары сэмэлиир. Эмээхсин Кэлээрэп Бааскалаах атыы Бааската хайа эрэ соноҕоһу хара сиргэ сыарҕалаан бараннар оҕолору олордон ыһыы-хаһыы бөҕөтө буола сылдьалларын түбэһэ көрбүтүн ахтар. Киэһэ балыыһаттан кэлэн киирээппин сонуну оҥостон кэпсээн турар. Чэ, Аана, үчүгэй баҕайытык мин ыксыы сылдьабын Бааскалыын Балаҕат күөлүгэр баран кэлэрдээхпин. Ол киһи кэтэһэн кэлтэгэйэ хаалла ини. Били аты ыҥыырдаан эрэ кээстим, баҕар, ыҥыырын чэчиэккэ оҥостон кэлиэҥ көлүйэн көрүөхпүт, сыарҕалыырбытын биригэдьиир сөбүлээбэт эрээри, дьиҥинэн массыынаҕа анаан көлүллэр сылгы уот ааныттан хомууттанан, сөп соҕус таһаҕаһы тардарга эрдэттэн үөрэниэхтээх этэ. Бэйэтэ сымнаҕас да аты куттанан нэһиилэ миинэр аата саатар араастаан кыйдаһан тахсар кэдэрги кэмэлдьилээх саҥнаах урааҥхай буоллаҕа атаһым диэн Кууһума сүөһү биригэдьиирин мөҕүттэр уонна киэҥ аханнык күлэн саһыгырыыр. Ити кини үгэһэ кэпсии-кэпсии саҥа таһааран айаҕын муҥунан алларастаатаҕына эрэ сатанар, инньэ гыннаҕына эрэ уолҕамдьы уоҕа ханнык эмэтик харыыр киһи. Өлөксөөһөҕө көмөлөһөн оҕолор аһаабыт иһиттэрин сууйустум, эмээхсин уу, илиим улук буолла диэбитигэр лэппиэскэтин чиэстэтин охсон либиргэтэн биэрдим эҥин. Ол сырыттахпына били Кууһума билигин кэлиэҕэ диэбит уола Уйбааҥка хороонуттан быкпыт маттаҥааҕа дылы искэ киирбэккэ эрэ ааны өҥөйөн туран аты сарайга аҕаллым, аҕалан баайдым диэт мэлис гынан хаалла. Туһугар биир ыксал тиэтэл бөтөс быһыылаах. Бүгүн эмиэ дьэ сарсыардаттан дьэргэлдьиҥнэһэн сыралаһан түһэн куйаас да күн сатыылыыр чинчилэннэ. Утатыаҥ диэн Өлөксөөһө хончоҕордорго чэй кутан кудьугуратта. Кус этин быһыта тыытан сии-сии, сээкэйи кэпсэтэ-кэпсэтэ хатаһаатыбыт. Мин улахан тугум кэлиэй, таҥаспын, сотторбун уктубут кырам манааҕабын санныбар нотуруускалыы кэтэн эмээхсиммин кытта иккиэн этэҥҥэ сылдьарбыт туһунан хардары-таары алгыс тылы бырахсаат араҕыстыбыт. Таска тахсан балаҕан кэннинээҕи үөскэ орҕочуйар ыллык суолунан бартым, ыаллар хотоннорун кэтэҕэр тэлгэһэ таһыгар сайын күн уотун сарылҕаныттан саһан сылгылар хорҕойдуннар диэн биир киэҥ киэлилээх хотону эркинин түөрэтин көтүрэн ылан бараннар үрдүн ордорбуттарыгар күлүккэ атын бааллан турар. Бу кэннэ чугаһынан мэччийэ да сылдьар сылгы көстүбэт. Ыкса кэлэн көрбүтүм дьэ кынтайан түһэн ат да ат, өргөс курдук имэ суох, Сытыы уһуктаах кулгаахтардаах, арылхай быччаҕар харахтардаах, лаппаччы кэтит сүүстээх, хас тыыннаҕын аайы ирбинньиктэнэ хамсыыр чараас, киэҥ таныылардаах, уу көтөрүнүү күөгэйбиккэ дылы бобуччу туппуттуу биллэ иһинньигэс хабарҕалаах уһун моойдоох, мэҥэстэргэ анаммыттыы усталаах систээх, кэтит толору бииллээх лаппаакытын уонна арҕаһын кырыыта тэҥ, Самыыта куоһахтаах эрээри бэркэ диэн чылбыччы ыаммыт, лаппа үрдүк уҥуохтаах дьөһөгөй оҕотун талыыта тыбыыран таралыта-таралыта бааллыбыт баҕанатын төрдүн табыйа табыйа көрөн-истэн чөрбөлдьүйэ ахан турар. Өрүү ыҥырдынар сылгы агдатын иһин курдуу холун аалбыт сирдэрэ дьирбиилэнэллэр. Сиһэ уһунун дьиктиргээн дьоҕойон ордук ойоҕостоох сүөһү дуу дии санаан аһардым. Үтүө сылгы уҥуоҕа бэл ис буотараҕа уратылаах. Туруору туйахтарын сарбыйбатахтар, ол эрээри ат бэйэтэ силискэ-мутукка ойон-тэбэн тэҥэ суох буоллар кылгаппыт. Лаппайыллыбыт көҕүлүн иһигэр ытыспын уган, сүүһүн тарбаан имэрийэн көрдүм, онтон түөһүн таптайбыппар атым сөбүлээбэтэхтии баһын илгистэммэхтээтэ. Ыҥыыр холунун тардан чиҥэтэн баран көнтөспүн сүөрэн түүрэн хоҥсуоччуга ииллим, ити кэннэ тэһииниттэн тутан миҥэбин хотон иһиттэн сиэтэн таҕыстым. Оҥхой сиргэ туруоран баран ыалдьар атахтаах киһи быһыытынан кымньыыланар өттүнэн миинээри иҥэһэҕэ үктэнээри гыммыппар арай атын бүлтэриспит харахтарын кырыытынан көрө-көрө тигиилээбит сүөһүлүү эрчимнээхтик холустук хамсанан чинэккэлээтэ. Кэннинэн чинэрийэ-чинэрийэ эмискэ иннин хоту дьүккүспэхтээн атын аҕай тэбиэһирдэ. Бу туох буолбут сүөһүнүй уолаттар сымнаҕас атыы биэрбиттэрэ чуолкай, атаҕын дэҥнэммит балыыһаттан субу тахсыбыт билигин да өссө кыратык доҕолоҥнуур киһиэхэ ахсым аты уларсыбатахтара чуолкай, дьоҕойон, атыҥыраатаҕын булан айгыстаахтыыр эҥин дии санаат, тэлэкэччийэ сылдьар соноҕоһу харса суох мөҕүһүннэрбитинэн миинэн кэбистим. Айаҕа сымнаҕас ат тэһиинин күүскэ тардаммын, хаһыҥырыы-хаһыҥырыы өрө хантайа сылдьар ол төрдүнэн маҥнай утаа мээнэ хайа түбэһиэх үҥкүүлээн эрэрдии ойоҕоһунан экчэҥэлии-экчэҥэлии иннин хоту аҕыйахта бөтөрөҥүнэн ойдо. Онтон ис-иһиттэн эрчимнээхтик иккитэ-үстэ өрө көппөрүҥнээн мөхтө, ол эрээри үүнүгэр бэринэн баһа өрө чолойон ситэри хойуоһуннаран илгибэт. Чэгиэн атаҕым төбөтүнэн иҥэһиттэн күүскэ тэбинэн баҕар мөхсүө диэн эрдэттэн сэрэхэдийбит киһи эһиллэн хаалбатым, олохпуттан хамсаабатым. Сэргэх сэбэрэлээх Дьөһөгөй оҕото барахсан икки кэлин атахтарыгар өрө туран хаста да салгыны табыйан тэбиһэрээт харса суох атаралаата. Аппын айан суолугар таһаардым уонна кудуччу сиэллэрэн көрүөх бэтэрээ ыккардыгар угут балаҕаччыны эргийэ оҕустум. Букатын уу дьоруо айаннаах сиэлэн ууннаран ахан сүөһү сири ылара түргэнэ сүрдээх. Айдаҥ аартыгар арахсыы суол айаҕар кэлэн баран, миҥэбиттэн түһэн, ноторуускалыы кэтэн испит манааҕыбытын төргүүгэ баайдым, холуммун биир харах эбии тардан чиҥэтэн биэрдим, ити кэннэ кыратык сиэтэ түһэн баран хат миинним. Бу сырыыга атым төрүт хамсаабата уонна суолум устатын тухары улаханнык көлөһүн да аллыбакка, тэппит атаҕын кубулуппакка биир кэм хайа диэки салайарбынан сүрдээх көрсүөтүк улгумнук айаннаата. Барахсан үтүө да эбиит, уолаттар саҥа бэртээхэй хоноҕостоммуттар, ол иһин маҥнай тургутан мөхсүбүт дии санаатым. Кыратык атыҥырас ат ардыгар эмиэ үчүгэйдээх, оҕус курдук сымнаҕас миҥэни дьон уларсыһа-уларсыһа миинэн бэл сайын үтүөтүн да аанньа биллэрбэттэр. Киһи барыта сылгыга сыстаҕас буолбат, үгүстэр атыҥырас, тургутук сылгыны куттанан мииммэттэр. Өтөхпөр тибилиннэрэн кэлээт миҥэбин күрүө тоһоҕотугар иҥиннэрэн баран дьиэҕэ киирдим. Эбэм Настааччыйа уонна оҕолор бааллар. Көрсүспэтэхпит ырааппыт дьон бары күө-дьаа буолан ахтыл ытылҕаҥҥа ытылҕаннана түстүбүт. Эмээхсин тута аһын тарпытынан барда, Биэрэ сүүрэн ыһыллаҥхайданан кэлэн кууһан ылла, улаханнык ахтыбыта дьүһүнүгэр көстөр. Баһыычаан этэрбэһин кэппит үгэстээх кэппэт үгэстээх уол ханна эрэ тыаҕа сүүрэн чолохоччуйа сылдьан, өрүү буолар үгэһинэн атаҕын өлөрбүт, тойон эрбэҕин тыҥыраҕын силискэ туура тэппит, хараҕыттан уу-хаар баспыт. Настаа Баһыычаан атаҕын баайаары үрүҥ сиидэһи хайыта олорор, ийэтэ Огдооччуйа кэллэҕинэ уола чолохочуйбут оройунан көрбүтүн наар хара тыаны кэтэн уччуйарын көрдөтөрүн эҥинин түөрэтин ахтыан үҥсүөҕүн санатар. Дьэ аны баҕас этэрбэскин уктаскын кэппэккэ сылдьаар эрэ, кэһэйдиҥ дуо? Биэрэ убайын мөҕөр. Көрүү эбээ, Баһыычаан тарбаҕын эмиэ өтүйэнэн охсуммут, хаан турбут. Баһыы киһи Баһыычаан балтын тылыгар кыһаллыбат, тойон эрбэҕин төрдүнэн туллубут тыҥыраҕын оннун кыҥастаһар. Үүнүө дуо диэн ыйытар. Онтон мин диэки хайыһан баран, Аана кэһиигин туга аҕаллын үөс сиртэн кэлбит киһи диир. Нөйүөн бу да уолуо, Настаа харахтарын кэҥэтэн кыра уол суп кыра уол супту одуулуур чыпчырынан ылар. Дьонум күлсэллэр, эбэм сонньуйан мүчүҥнүүр. Мичээк, Мичикээҥҥэ күөрчэх ытыйан толугурата туран сүүһүн аннынан көрө-көрө, «Эдьиийим барахсан эмтиэкэҕэ сыппыт киһи туох кэһиитин аҕалыай тоом» диир. Ол эрээри мин дэлэҕэ да оҕолорбун санаабат буолуом дуо, бэл, оту-маһы кэһиилэнэр киһи. Бу да сырыыга кыралары үөрдэр сээкэйдээхпин. Манааҕабын сүөрэн, Ирээт саахарбын мунньан өрбөххө суулаабыппын таһааран сандалыга уурааппын Биэрэ онно сонно арыйан биир куһуогу ылан салаабытынан барар. Оҕолор хаһан да саахары эмти ыстаан күрдүргэппэттэр. Кэмчилээн, харыстаан, эмэн, салаан кээрэтэллэр. Саахар таҥараҕа тиксэр ас кэриэтэ күндү. Былыр дьон таҥараҕа тиксэллэригэр тойон ыҥырыа мүөтүнүү минньигэс аһы ньуоскунан сиэтэллэрэ үһү, ону кытары бэспиирэ диэн үрүҥ бурдуктан буспут төгүрүк аһы биэрэллэрэ. Балыыһаҕа балаатаҕа бииргэ сыппыт дьахтарым дьэрэкээн ойуулаах аккырыыккалардааҕыттан биирин миэхэ биэрбитин Биэрэҕэ бэлэхтиибин. Кыра кыыс үөрүүтэ өссө муҥутуур. Сап тоҥочохторун быаҕа тиһэн баран моонньугар кэппит Биэрэ икки илиитинэн аккырыыккатын иннигэр ууна туппутунан оһох иннигэр дьиэрэҥкэйдиир, тылынан таҥалайын тыаһатан олус астыммытын биллэрэр, онтон оронун үөһэ умса сытан бэлэҕин сыттыгын үөһэ ууран бэйэтэ бэлтэҕэр иэдэстэрин мыс курдук ытыстарыгар өйөөн атахтарынан тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ хайыы-хахха икки кылаас үөрэхтэммит киһи аны аккырыыккатын суругун аахпытынан барар. Бэбэлик Ликая победа, победа диэн саҥа аллайа түһэр. Победа кыайыы, оттон Великая диэн ол аата тугуй диэн дьиэ иһинээҕилэрин эргиччи көрөн барыбытын ыйытар. Ол аата улахуун диэн улахан кыайыы арыый элбэх кылаас үгүөрү үөрэхтээх киһи быһыытынан Баһыычаан кэм хайа иннинэ ким хайа иннинэ быһаара охсор. Улуу диэн Настааччыйа уол сыыһа тылбаастаабытын көннөрөр. Ээ, оннук улуу-улуу Баһыычаан сыспыт ааспыт кэмиэхэ эмиэ миэхэ сымыйанан быһааран турар. Кулуупка тиийэн кини эппитин курдук оҕолорго кэпсээбиппэр бары көрсүбүттэрэ, күлүү гыммыттара. Ол барыта Баһыычаантан. Ийэҥ кэллэҕинэ тиэҕим тыҥыраххын туура тэппиккин уонна сарсыарда үгэххэ турар чабычахтаах үүт үрдүн халбыйан сиэбиккин. Һыым, мин отой да сээбэтэҕим көннөрү кыратык сөмүйэбин эрэ уган ылбытым. Сиэбитиҥ, билэбин этиэҕим. Чэ-чэ, этэҥҥин эккин сиэр, хобуоччулааҥҥын хобордооххун салаар, үҥсэҥҥин үүккүн иһээр. Баһыычай адарай ороҥҥо Настааччыйа ньилбэҕэр атаҕын ууран олорон балтын кытта тыл бырахсар. Онтон бааһа бааллан бүппүтүгэр аҥаар атаҕынан остуолга кылыҥкайдаан кэлэн биир тойуу саахары быһах өнчөҕүнэн ортотунан хайа охсор. Чэ, маны эйиэхэ улаханын биэрэбин диэн аттыгар кэлэ охсубут Биэрэҕэ саахарын аҥаарын уунар. Ити кэннэ үҥсүбэккин диир. Биэрэ күлэр, оҕолор эйэлэһэллэр. Биһиги саҥа уубутугар-хаарбытыгар киирэн кэпсэтэ-ипсэтэ олордохпутуна тастан Лэгиэнтэйэп Кууһуманы кытары били миэхэ ат аҕалбыт уола Уйбааҥка аҕалаһан мэҥилэһэн аҕай көтөн түстүлэр. «Дорооболоруҥ» диир Кууһума, «хайа Аана, эн эн ити аты баһын кыҥнах гынара. Миинэн кэллиҥ дуо?» Сүүһүн көлөһүнүн кугас дэйбииринэн сотто-сотто аан ойоҕоһунааҕы адарай ороҥҥо лах гына түһэр. Уйбааҥка эмиэ тириппит-хоруппут бороҥ хортууһун устан, онтунан сүнньүн моонньун көлөһүнүн туора-маары соттор ахсымнык айаннатан кэлбиттэр тута биллэр. Кууһума болотуна ырбаахытын хонноҕо көхсө харааран тахсыбыт. Оттон мииннин диэн биэрбит аккытын мииммэккэ уонна хайа аты мииниэхпиний мин кырдьыга да Кууһума саҥатын соһуйа истибин. Чэ, чаайда иһиҥ, эбэм хайыы-хахха тимир куруускаларга чэй кута охсон, лэппиэскэ эбии быһан уолаттары остуолга ыҥырар. Эн атын атын аты мииммиккин, Уйбааҥка миигиттэн харахтарын араарбакка супту көрө-көрө кэлэн ыксабар сэргэстэһэ олорор биир кэм үрүҥ тииһэ килэйэн мичээрдээн ыртайар. Атын аты даа? Атын? Ол хайда, оттон бэйэҥ ааны өҥөйөн туран аккын аҕалан баайдым диэбитиҥ буолбат да, ити кэннэ атын ыҥыырдаах да, сыбыдах да сылгы сарайга бааллан турара суохха дылы этэ дии. Туох атын этэҕитий тоҕойдорум, эбэм уолаттартан ыйыта. Ээ, бу Аана биһиги айаас соноҕоспутун миинэн кэлбит, Кууһума муннун аннын тор курдук бытыгар күөрчэх биһиллибитин туора-маары соттон кэбиһэр уонна туох хайдах буолбутун сиһилии кэпсиир. Аана атта уларыстын диэбитигэр бэйэтэ урут хаста да мииммит атын тэбиэни туппутун бу сэҥийэтинэн мулах гынар. Уйбааҥка күөл уҥуортан кэлэн баран киниэхэ аҕалан биэриэхтээх этэ. Ону, диир Настаа, ону Уйбаан аҕалбыт сарайга баайбыт киирэн Аанаҕа аты аҕалбытын эппит. Дьээ, диибин мин. Ол тэбиэниҥ буоллаҕына быаны сүөрэрэ диибин диэн туома тарбахтаах сүөһү. Сүөрэрин билэр этим ээ, ол гынан баран өйүм бааллан ол ыл да көннөрү туомтуу баайан кэбиспиппин бэйэм да бу тухары көнтөһүн уунан тиийбэт сиригэр таарбайа сылдьыбытым ээ. Уйбааҥка кэпсэтиигэ кыттар. Һээ, дьэ, айаас тэбиэс соноҕоһу мииннэрэн хата киһини эчэтэ ыһыспыккыт дии Настаа баһын быһа илгистэр. Оттон бу киһиҥ дии, Кууһума доҕор уолун диэки көрөн ылар. Буруйдаах киһи туох диэхпиний бэрт чобуо Уйбааҥка сөмүйэтин кырыытынан муннун төбөтүн ньуххаммахтыыр. Баһыычаан өлүөр атаҕынан ыстаҥхалаан тиийэн кылбаччы оһотуллубут таас түннүгүнэн тэлгэһэ таһыгар күрүө тоһоҕотугар бааллан турар аты кыҥнаҥныы болҕойон кыҥастаһар. Туох үрдүк атай мин курдук киһи салҕанан эрэ миинииһи диир. Хайдах эйигин үрдүгэр көрбүтэй, мөхпөтө дуо? Кууһума ыйытар. Маҥнай утаа кыратык көппөрөҥнөөбүтэ. Онтон, онтон Айдаҥҥа диэри бэрт улгумнук кэлтэ. Бэҕэһээ Балаҕаччыга Бааскалаах солбуһа-солбуһа мииммиттэрэ да хайалара да уһуннук тулуктаспатаҕа. Ол аата онтон бэҕэһээ сыһыттаҕа дии. Диибин мин. Эс, хантан этэбин, этэбин дии, мөхсөрүн ким да тулуйбатаҕа. Хара сир буолан сорохтор сэрэхтээннэр соруна да барбатахтара. Атаҕар бэрт сылгы тахсар чинчилээҕин иһин саас хомурукка үчүгэйдик айааһыахпыт диэн буолбута. От охсор массыынаҕа сыһытаары хомуут кэтэрдэн төрүччүт акка холбуохпут дии сылдьыбыппыт. Сыматын сөбүлээбэккэ буолан баран кэлин син үөрэниэх курдуга. Кууһума айаас ат этэҥҥэ киһини эчэппэтэҕиттэн сүрдээҕин үөрбүт, ыксаан долгуйан ахан кэлбитэ дьүһүнүгэр көстөр. Арай Бааскалыын балаҕаттан кэлэн барабылыанньа аҕа ааһан истэхпитинэ били Аанаҕа уларсыах буолбут атым ыҥыырдыын сир баранан Барыыһап Мөппүөдүйдээх тэлгэһэлэригэр киирэн күөх оту сиэн тордурҕата сылдьар. Сэрэйдим ээ, Уйбааҥка баайбытын сүөрэн босхо бардаҕа диэн. Аппын тутан Өлөксөөһөлөөххө тиийбитим эмээхсин Аана барта чочумча буолла диэтэ. Хайдах сатыы барбыта дуу диэн ыйыттым. Иҥэн хаһан айаас соноҕоһу мииннэҕэ диэм дуо? Онуоха Өлөксөөһө сиэнэ Ампыыһа суох Аана атынан барбыта, бэҕэһээ эһиги айааһаабыт аккытынан биһиги эбэбитигэр манна кэлэн иһэн көрбүппүт хата соһутун өмүрдэ аһыста. Дьэ онуоха Өлөксөөһө бэйэтэ да ат айааһаан айдаарарбытын сөбүлээбэккэ дьиксинэн күн аайы мөҕөттүүр киһи эрэ татакайдана түспэт дуо ити баар. Оонньообуккут Ыл нөйөн сибилигин кэнниттэн бар ханна эрэ бырахтаран бэйэтэ бэрт нэһиилэ содьороҥнуур муҥнаах тугун эрэ эчэттэҕэ чэ түргэнник диэн дьэ айдааран турда ээ. Сэттэбин ылыаҕыҥ таска ойон куоттум. Мин даҕаны кэлэрим чуолкай буоллаҕа. Ити айылаах сүөһүнү миҥэ гынан барбыт киһини суолун баппакка ханна барыахпыный? Уйбааҥка биһикки биир кэм сиэллэрбэнэн тэптэрии, суол устатын тухары акка бырахтаран тарайа сытар киһини көрөөрү одуулаһыы, кыҥастаһыы бөҕөтө. Бу киһи улахан үрэҥ чугаһыгар Муттуй Түмэппий өтөҕүн тэллэҕэр саас Бычыгыр Дьөгүөр суол кытыытыгар соһон кэбиспит сыарҕата хараара сытарын киһи ыһытар диэн куттаатаҕа үһү. Бэйэбит ити ханньастыбыт сыарҕаны сайыны быһа кэлэ-бара хаста сүүстэ көрбүппүт, аттынан ааспыппыт биллибэт. Куттаннаххына көр итинник ээ. Барыны бары куһаҕаҥҥа эрэ уорбалыыгын. Хата инньэ диэ, этэҕин ээ, оннук Настааччыйа сөбүлэһэ охсор. Уйбааҥка тоҕо ити аккын тэбиэн диэн ааттаабыккыный? Баһыычаан кэм да түннүгүнэн аттары одуулаһар. Хоппойон тахсыбыт үрдүк арҕастааҕын иһин, арай тэбиэн кыыл итинник арҕастаах көҕүстээх дииллэр. Тугуй ол тэбиэн диэн? Аны биэриэ түөргүлэһэр. Көхсүгэр бөкчөгөрдөөх соҕуруу дойду харамайа. Биһи дойдубутугар суох дуо? Тоҕо суоҕуй? Кыыс Уйбаан уол лоппааччы судургутук хоруйдуурун иһин билэ-көрө сатаан үрүт үөһэ ыйытар. Ээ, туох билиэй, тымныытын иһин ини. Ол эрэн саха да иһиригэр таһаҕас таһыытыгар көлө буола сылдьыбыттарын туһунан кэпсииллэр ээ. Тэбиэннэр дуо? Баһыычаан эргиллэн сылгыһыт уолаттары тургуппуттуу көрөр. Тэбиэннэр? Өссө эбээ-эбээ туох эрэ дииллэр ээ. Бөрбөлүүт дуу, туох үөдэн дуу диэн ааттыыллар буолбаат? Мин Ньөкөөрөр оҕонньор олоҥхотун үксүн быстах остох да буоллар элбэхтик сэҥээрэн истибит киһи саха дьоно билэр харамайдара буолан ити кыылы ырыаларыгар-тойуктарыгар киллэрдэхтэрэ диибин. Ньөкөөрөр Өндөрөй олоҥхотун оттон эһиги да иһиттигит ини, истибэтигит ини, эҥин араас моҕой, тэбиэн, хахай, баабыр эҥин диэн харамайдар бары баар буолааччылар. Чэ ол моҕой баҕар буоллун даҕаны, Саха сирин соҕуруу эҥээригэр үөскүүр дииллэр. Баабыр даҕаны дэҥ, Аллан эҥин диэки быгыалаабытын, кииртэли сылдьыбытын туһунан үһүйээннэри кэпсээччилэр. Оттон хахай баҕас түһээтэхтээҕи дойду адьырҕата ини, Кууһума араас дьикти номохтору эгэлгэ кэпсээннэри сүрдээҕин сэргиир буолан, хата кини билэрэ-көрөрө сүрдээх. Оччоҕо тоҕо Ньөкөөрөр олоҥхотугар дьаҕыл тойон дьоҕурдаах доҕордоох Дьолуо Дохсун Дьуралдьыйа бухатыыр Хахайы кытары охсуһарый, биитэр ол кэпсэнэр соҕуруу дойдуга тиийэ сылдьар дуу? Баһыычаан араастаан эридьиэстээн эргитэн син булан ыйытар. Оннук да буолан эрдэҕэ, Дьуралдьыйа бухатыыр Уралдьылаах Ураанайа халлаан быыра былатын үрдүнэн ойор ахсым сүөһү буолтун кэннэ, диир Уйбааҥка. Эбэм кэпсэтиини сэҥээрэн истэн олорон, былыыр-былыр түҥ былыр биһиги төрүттэрбит баҕар ол ыраах да ыраах кус сымыытын Кумахха көмтөххө тута буһар сылгы эргитэн сырылаас сылы эргитэн сырылас куйаас сирии дойдуларга тиийэ тарҕанан олорбуттара буолуо. Ити олоҥхоҕо кэпсэнэр араас кыыллар-харамайдар үөскүүр кый быраах сирдэригэр олоҥхо хаһан айыллыбыта биллибэт ээ уонна биллиэ да суоҕа. Киһи санаатаҕына санаата кыайан тиийбэт кэмэ кэллиитэ. Омуна суох бэл санаа ырар ырааҕа. Дьэ онтон улуу кыргыс үйэлэригэр өлүүттэн-сүтүүттэн күрэнэн сорохторо хоту түстэхтэрэ. Айаны-сырыыны сылбаны кыайар, буһууну-хатыыны тулуйар бастыҥнара, сыыйыылара эрэ сылы сылынан унньуктаах уһун айаны айаннаан, эгэлгэ көтөр, сүүрэр, сөбүлээн төрүүр-ууһуур сөрүүн сөлөгөй салгыннаах, көстө сүүрэ сылдьар бараммат байым бултаах, уолбат ойбонноох киэҥ нэлэмэн биһиги дойдубут өҥ буоругар үктэннэхтэрэ. Салгыы Улуу Өлүөнэ эбэни өҥсөйөн, муустаах байҕал кытылыгар тиийэ тарҕаннахтара. Оттон тылларыгар-өстөрүгэр төрүт сирдэрин, кыылларын, көтөрдөрүн ааттара хааллахтара. Урут куобаҕы наар табысхаан дииллэр эбитэ үһү. Кэлин киһи эрэ барыта куобах диир. Мин санаабар табысхаан диэн отой түҥ былыргыттан кэлбит аата буолуохтаах. Настааччыйа эмээхсин саҥатын сэҥээрэ түһэр. Соҕуруу дойдуга хаһан да кыһын кэлбэт үһү. Бу биһиги сиир саахарбыт курдук минньигэс амтаннаах араас эгэлгэ киһи сутуругун төбөтүн саҕа отонноор, маска тааҕы таах үүнэн тэйгэйэн тураллар үһү диир Баһыычаан. Уйбааҥка уол Баһыычаан саҥатын отой сэҥээрбэтэхтии туттар. Ии, ол кэпсиир итии дойдулар дойдуларыгар сүлүһүннээх үөннэрэ күрдьэҕэлэрэ кып-кыймаҥнас, сап-сараҥнас, бып-бырдырҕас, бап-баачырҕас диэн кэпсииллэр. Киһини биирдэ ыстаатылар тиктилэр да сонно тута тэппэккэ быһа төрүттэриҥ дойдутугар аттана тураҕын үһү. Биһиги хоту сиргэ олорорбут да үчүгэй, сайын тигээйибит да тигэрэ, этиҥмит тииһэ, лос кэтэхпит да ыстыыра сөп буолуо. Уйбааҥка саҥатыттан бары күлсэбит. Мэлдьитин буһурук куйааска олоруу салгымтыалаах соҕус ини, биир бэйэбэр сылым эргиириттэн хатыламмат хаттыгаһыттан ордук туох да суох. Кыыдааннаах кыһыным, сырылас сайыным, аны көмүс күһүнүм, күүтүүлээх ахан сандал сааһым барахсан, суох, туохха да биэрбэппин, ситэри ситэн холообоппун, тэҥнээбэппин. Төрөөбүт дойдум кэрэтин. Санаан да көрдөххө, сыл эргиирэ, түөрт кэмэ суох олоруу, эчи хобдоҕо да бэрт дии, диир Кууһума. Оннук. Дьэ ити баҕас сөпкө өһөллөҥнөөтүҥ. Бары сөбүлэһэбит. Эмискэ Улахан Баһылай хаппахчытын иһигэр олорон маҥнай көннөрү энэлийэн баран туох да ис хоһооно суох тохтуу-тохтуу оргууй ыллаан барда. Биһиги дьиэ иһинээҕилэр хайа омугун үөрэммит дьон кыһаллыбаппыт, онтон тастан киирбит уолаттар төһө да Баһылай моһуогурарын биллэллэр сирэй-сирэйдэрин көрсөн баран оттомуран хааллылар. Биэрэ күүгүнүүрүн тардыалаан сүү-сүү-сүү сүүгүнэтэрэ уонна түннүк таһыгар топ-топ охсулла-охсулла тойон ыҥырыа лоҥкунуу көтөр кынатын тыаһа эрэ иһиллэр. Хайы-һахха өрө тэмтэйэ охсубут күн уотун сарпа сарадаах сырдык сардаҥалара суоруу муостаҕа түһэн сараадыйан туралларыгар сибилигин Настааччыйа оһох иннин сиппийбитигэр өрүкүйбүт быыл биир кэм уҥа-хаҥас дэйбэҥнии, устаҥныы, куоҕаҥныы оонньуур уонна уонна Баһылай ыллыыр, убайым Улахан Баһылай ыллыыр. Балыыһаттан тахсаат да Өҥсөөччү эбэҕэ от мустаран массыынньыстыы сылдьан өртүктэн аппын тутаары сылгылар иннилэригэр күөйэ сүүрээри хаһырыаҕа сыыһа үктээн атаҕым бааһын сиигин көтүрү түһэн кээстим. Хас да хонукка былааппынан баанан сэрэнэн хаама сырыттым. Оппун мустарбытым курдук мустарабын. Киэһэ дьиэбэр кэллэхпинэ кистии-саба сымыһахпын быһа ыстыы-ыстыы туох да буолбатах киһи курдук туттабын. Күһүнүгэр тиийэн төһө да сиигэ көтүллэн ортотугар моһуоктуу сырыттар бааһым онно килэриччи оһон хаалла. Кыһын Саҥа дьыл иннинэ дохуот үллэстиитин үөрүүлээх күннэрин кэнниттэн үгэс курдук колхуос отчуоттуур-быыбардыыр икки күннээх атыыр мунньаҕа күйгүөрдэ. Ынах сүөһү биригэдьиирэ Буолкап Сүөдэр миигин ыанньыксытынан ылаһа таата, онтон сылгы биригэдьиирэ Таппаҕара Хабырыыл Аана биһиэхэ сылгыһытынан кэллин диэн этиннэ. Түмүгэр колхуос бэрэссэдээтэлэ Степан Пахомович миигин сылгыга анаата. Урукку курдук ханна ыйалларын хоту араас быстах үлэҕэ солбукка барарым тохтоону чопчу биир сүрүн үлэлэнним. Аана диэн ааттаах элбэҕин иһин атылыы ааттаах дьонтон араараары Кэнээр Аана, өссө сорохтор Сылгыһыт Аана диэн ыҥырар буоллулар. Кэҥээр Эбэ диэн араспаанньабын саҥа былаас салайааччылара эһэм Хара Өлөксөн аатынан Өлөксүөйэбэ диэҥҥэ уларыттылар. Күн хонук устара түргэнэ, күлүмэҕэ, ахсыма сүрдээх. Сылгыһыт буолуохпутунан хайы-һахха иккис хаарбын ууллара оҕустум. Араас быһыылаах-таһаалаах дьөһөгөй оҕолоро барахсаттары айааһаан, миинэн, көлүнэн эҥин-эгэлгэ сырыыны бары ыһырыттым. Хара үлэ ханныгар баҕарар харса суох хабытайданан, күүс үлэтигэр кыра эрдэхпиттэн хачыгыраччы эриллэн буспут-хаппыт киһи уонна ис ис хааммыттан сылгыны кытары бүөбэйдэһэрбин, дьөһөгөй оҕолорун көрөрбүн-истэрбин сөбүлүүр ахан буоламмын, бу идэбэр, үлэбэр олус диэн табылынным. Сайын тириим тэнийиэр диэри астына-дуоһуйа дьүөгэлэрбиниин оттуубун. Оҕолор өссө улааттылар. Өксөөн кыыһа Бэтиимэ кугас баттахтаах, сырдык хааннаах, ис киирбэх, номоҕон дьүһүннээх үчүгэйкээн кыыс буолан улаатан, дьоройон таҕыста. Баһыычаан эмиэ букатын атын киһи, сайыны быһа от үлэтигэр букунайар, Быралгы этэринии ходуһа иччитэ, от да охсуһан көрөр, мунньуһар, ардыгар сорох сай оҕуһунан отчуттарга ыһык да таһан ылар. Баһыычаан төһө да уҥуоҕа арҕаһа улаатан эмиэ да үөрэхтэнэн этиннээн эҥиннээн, түспэтийэн обургу уол дэнэн тыыллан-хабыллан турдар, били кытта төрөөбүт кыдьыга дииллэринии баһын иһэ барыта саҥа, дьэ кырдьыга да саҥаран-иҥэрэн баран кэлээр диэбит урааҥхайдара. Аны туран Баһыычаан саҥата мээнэ куллурҕас куолуу кус-хаас тойуга буолбатах, Кини киһи киэнэ барыта туох эрэ эргитиилээх, эридьиэстээх, иһэ истээх, түгэхтээх ис хоһоонноох. Болҕомтону бэйэтигэр тардар дьикти саҥалаах-иҥэлээх, тыллаах-өстөөх ураты бөтөс. Сүрэхтээх-бэлэстээх буолан туохха барытыгар улгума сүрдээх, онон дьоҥҥо-сэргэҕэ ылгын уол аатырар. Оҕону оҕо солбуйар, аны бэргэһэчээн борбуйун көтөҕө охсон бэйэтин бараллаата саастыы эмдэй-сэмдэй оҕолору кытары дьирикилээн, бурҕалаан, кутуйахтаан уһун күнү устата уччуйан хаалар. Балаҕаччы колхуоспут киинэ буолан туох эмит сонун, саҥа кэлбит барыта онно. Сорукка үлэҕэ бардыҥ да урут истибэтэххин истэн, көрбөтөххүн көрөн кэлэр сирбит. Бэл куоска диэн харамайы кытары аан бастаан өссө Мундулуҥдаҕа олорон Балаҕаччыга көрөн сүрдээҕин дьиктиргээн турардаахпын. Баахыла Өлөксөйдөөх диэн ыалга кэлэн дьиэҕэ киирэн истэхпинэ ити курдук тиэргэн иһигэр үүнэн турар биир уолах тииккэ икки ыт хаһан да көрбөтөх кугас харамайбын субуруҥнатан таһаарбыттара. Мин итинник кыылы урут харахтаабатах киһи сүүрэн мэтэһийэн тиийэн тиит ортотугар сонос мутукка түүрүллэн олорор уп-уһун кутуруктаах харамайы эргийэ сылдьан кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы сирийэн кыҥастаспытым. Ол курдук тээспэҥнии түһэн баран дьиэҕэ киирэн баахыла ойоҕо Балбаара Балбаараҕа сонуммун кэпсээбитим. Иккиэн дьикти харамайы көрөөрү сонно таска тахсыбыппыт. Эннэрин-миннэрин эрдэ билсибит дэриэбинэ ыттара биһиги тахсарбытыгар хайыы-хахха барбыт этилэр. Балбаара тиит төргүү мутугар ньыкыйан олорор кыылы көрөн баран күлэн тоҕо барбыта. «Хайа тоом, куосканы билбэккин дуо? Ити биһиги баайбыт, өрүөлчээн дии, куоска дии, тоом». Балбаара тиит анныгар киирэн туран «Кис-кис-кис, өрүөлчээн, өрүөлчээн, кэл» диэбитигэр кугас куоска дьахтар түөһүгэр ыстанан иччитигэр көтөхтөрөн кэбиспитэ. Куосканы имэрийбитим, онуоха өрүөлчээн атаахтаан көхсүн иһигэр курдьугунаабыта. Ити курдук мин үрүт урут үһү-таамах сураҕын эрэ истибит хара майбын куосканы кытары аан бастаан билсэн турабын. Баахыла Өлөксөй Саамыга кустуу таарыйа Мундулуҥдаҕа биһиэхэ дэҥ-дуҥ охсуллан ааһааччы. Ыаллар Биэрэ диэн соҕотох кыыстаахтар. Урут сэрии кэмигэр атах балай ускайа сылдьар эрдэхпинэ арҕаа Кыргыдайтан Сылапчаан элбэҕэ эбэҕэ сатыы тиийэн Баахыла кэргэнэ Балбаара аҕата Санныкы оҕонньордооххо икки хонон турардаахпын. Сүрдээх үчүгэй майгылаах ыаллар төһө да Муолатап колхуос дьоно буоллаллар. Түмсүү кииниттэн тэйиччи, Сэсэлииһим суола холкуос эҥээр сир ортотугар олороллоро, ол да иһин бара сырыттаҕым. Сайын окко киириэх иннинэ Бэтиимэни от самыытыгар мэҥэстэн, ат самыытыгар мэҥэстэн Балаҕаччыга киинэ көрө бара сырыттыбыт. Чочуга дылы ахчаҕар атахтаах, киинэ көрдөрөр култаҕар моһуоннаах, сэппэрээтэр курдук тутаахтаах тэрили эрийэр оҕолор киинэни босхо көрөллөр, онон туһугар былдьаһа күлэ. Кыра кыыска бары-барыта хонуҥ, көрөн-истэн чоҕулуйуу, кулуупка мустубут дьон бу туох ааттаах киһи таптыах курдук сэргэх дьүһүннээх үчүгэйкээн кыысчаанай диэн Бэтиимэни иэдэһин тутан төбөтүн имэрийэн ымманыйаллар ахан. Кулууп эркинигэр маҥан табаар маҥан табаары тиийбиттэрин көрөн кыыһым «Ити туох өрбөҕүн ыйаабыттарый?» диэн ыйытар. Мин урут киинэни хаста да көрбүт киһи итиннэ дьоннор хаамсыахтара диибин. Эркиҥҥэ хайдах хаамсалларый, уһууллан түспэттэр дуо диир кыра кыыс. Киирэн тахсан кэлэн баран элэгэлдьийэн, эриэн киэпкэни кэтэҕэр ууруммут киномеханик уол, кулууп аанын тэлэччи аһан баран били чочуга култайбыт тэрилэ туга эрэ сатамматаҕын оҥостон букунуйар кэмигэр Бэтиимэ ол курдук күөл кытыытыгар мэччийэ сылдьар сылгылары одуулаһар. «Эдьиий, көрүүй, эбэҕэ сылгылар сылдьаллар» диэн улахан сонунун кэпсиир. Кэмниэ кэнэҕэс ахчаҕар атахтаах тэрилбидьэ сатанан, кулууп аанын түннүктэрэ сабан кэбистилэр, киин киинэ көрөөччүлэр сороҕо өйөнөрдөөх, сороҕо өйөнөҕө суох лааппыларга олордубут. Батима аан маҥнай саҥа киинэ диэн харахтыыр кыыс туома түөрэ харах иччитэ буолан, олус диэн дьиктиргээн, сөҕөн одуулаһар, кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы кыҥастаһар. Экирээҥҥэ элбэх дьон халҕаһалыы анньан кэллэхтэринэ миэхэ ыга сыстан кирийэр. Биир түгэҥҥэ уонча аттаах киһи кудуччу хаамтаран, улам-улам чугаһаатар чугаһаан, уун-утары субу ыннаран кэлбиттэригэр Батима аны мин үрдүбүнэн ааһыахтара, үлтү тэпсиэхтэрэ диэбиттии куттаммыт куобах оҕотунуу ньыкыйан, бүтүн бэйэтинэн эмиэ хам сыстар, мэктиэтигэр кууһан баран мэкчиргэ курдук төбөтүн эрэ эргитэн Кыһыл Аармыйаҕа аттаах дьонун, харахтарын кэҥэтиэҕинэн кэҥэтэн көрөр ахан уһун кыламаннарын түргэн-түргэнник симириҥнэтэн чыпчылыҥныыр, тор курдук бытыктаах килбэлдьигэс тордоххой хара тирии сонноох киһини баһылык оҥостубут, уһуктаах хороох бэргэһэлэрин сүүһүгэр сулус туоһахталаах саалаах саабылалаах аттаах дьон суорҕан саҕа былааҕы өрө тутан тэлимнэппитинэн отой субу ыга астаран кэлиэх курдук гынан иһэн тэһииннэрин уҥа тардан ойоҕолуу хаамтаран ааһаллар. Онуоха Батима «Һуу, хата аттаахтара эбэ диэки бардылар» диэн киэҥ баҕайытык саҥа аллайбытыгар киинэ көрө олорбут дьон оҕолуун улаханныын күлсэн күйгүөрсэ түһэллэр. Кырдьыга да кыра кыыс, Батима санаатыгар кини көрдөҕүнэ аттаахтар Балаҕаччы күөлүн диэки эбэҕэ аастахтара. Мин аан маҥнай киинэни өссө Мундулуҥдаҕа олорор эрдэхпинэ көрөн турабын. Араадьыйаны эмиэ. Араас сорукка сибидиэнньэҕэ эҥин илдьи аҕалан, илдьэн аҕалан, төттөрү-таары ат да миинэн, сатыы даҕаны үгүстүк тиэстэрим. Биирдэ сайын Балаҕаччыттан кэлбит бэтэринээр кыыһы кытары көлө төннөрөр соруктаах биир акка мэҥэстэн сээкэйи кэпсэтэ иһэн, устунан айахпыт аһыллан, төрүппүтүн түөһэн билсибиппит аргыс кыыһым ыкса аймаҕым буолан соһуппута. Халбаакыга төрөөн баран, онно оскуолаҕа үөрэнэн салгыы бэтэринээр үөрэҕин бүтэрэн Балаҕаччыга бэтэринээрдии кэлбит кыыс эһэм Кэнчээрэп Өлөксөй Уйбаанабыс Хара Өлөксөй кытта төрөөбүт убайа Отчут Мэхээлэ Маарыйа диэн кыыһын кыыһа, сиэнэ буолан биэрбитэ. Аата Суура диэн. Эһэм Хара Өлөксөй барахсан аах 20 ордугуна түөрт буолан бииргэ төрөөбүттэрэ эбитэ үһү. Араас колхуос, нэһилиэк-нэһилиэк, улуус-улуус аайы тарҕаммыт төрүттэрим сыдьааннарын, ыччаттарын, кинилэр оҕолорун, сиэннэрин, аймахтарбын, урууларбын ити курдук дэҥ-дуҥ олох суола холбооттоон соһуччу көрсүтэлиирим. 51 сыл күһүнүгэр эмиэ Дээҥдэҕэ оттуу сылдьан биир күн биригэдьиирбит Волков Микииппэртэн үтүө сонуну иһиттим. Микииппэр кэлэн убайыҥ Улахан Баһылай үчүгэй буолбут, ыарыыта ааспыт, бэйэтин көрөн көрсөн кэллим диэтэ. Ыһыктаһар уол Тэйгэ эмиэ ону бигэргэттэ. Баһылай бытыгын хороммутун уонна уруккутун курдук тиргэлээн кус бөҕөтүн ылбытын бэл эбэтигэр киирэн илимнээн эрэрин туһунан кэпсээтэ. Дээҥдэ Айдаҥтан ырааҕа бэрдиттэн уонна от үлэтин үлүскэнигэр сылдьар дьон дэриэбинэҕэ быкпаппыт ытык ыһык таһар уоллаах өтөр-өтөр кэлэн барар биригэдьиирдээх аатабыт тугун мээнэ тиэстиэхпитий. Сарсыарда бэрт эрдэ турабын, киэһэ ходуһаттан букатын хойут хараҥарыыта биирдэ харбыалаһан тахсабыт. Балаҕан ыйын ортотугар оттоон бүтэн икки оҕус сыарҕатыгар таһаҕаспытын лөглөччү тиэнэн Айдаҥҥа көһөн кэллибит. Саҥа тутуллубут кулууп балаҕан халҕанын саҕа килэриспит киэҥ түннүктэринэн эргиччи оһуор быһан хаптаһынынан киэргэппиттэрин сөҕө-махтайа одуулаһа-одуулаһа тэлгэһэбэр киирдим. Сүүрүү-хаамыы ыккардынан дугуна көтөн кэлэн дьиэм аанын Тутааҕын тутан баран көөртүм. Ол курдук хоспох ойоҕоһугар убайым Улахан Баһылай миэхэ көхсүнэн буолан арай тугу эрэ уһана олорор эбит. Тулатыгар устуруус, көөбүлэ, быһах, сүгэ олуктар ыһыллыбыттар. Сэмээр чугаһаан баран «Баһылаай» диэтим. Убайым кыраабыл баһын ньилбэгэр ууран тиис ытаһалыы олорбутун тохтотон чинэс гына түстэ, онтон эмискэ эргиллэн миэхэ хайыста. «Аана, оо, оҕом Аана кэлбит» диэт, ойон туран үөс батааска биэрбэккэ саба кууһан ылан сүүспүттэн үрүт үөһэ сырылаччы ыллаамахтаата. «Баһылай, дьэ кэллэ дии, дьэ кэлээхтээтэ, көрбөтөх, кэпсэппэтэх ыраатта даҕаны ээ, тыый, отой уларыйбыккын ахан, төрүт букатын атын Аана. Һы, Өссө сылгыһыттаабытыҥ хас да сыл буолбут үһү дии. Оттон биһи буоллаҕына бу үс сыл дииллэр. Сымыйа курдук бүтүн үс сылы быһа аны баҕас бачча бэттэх кэлэн баран үтүө буолар инибит. Туох баһаанай хайа муҥун Баһылай саҥа таһаарбакка эрэ ытыыр сырдык таммахтар кырыылаах иэдэһин устун тыын ылардыы тохтуу-тохтуу сүүрэн түһэллэр. Уҥуох сула сыҥааҕа эйэҥэлээн алын ууһа кыра оҕолуу мэрбэҥниир. Урут эр киһи ытыырын үгүстүк да көрбөтөх киһи бэйэм эмиэ уйадыйан харахтарым туманныран кэлбиттэрэ. Баһылай хааллан олорбут хаппахчытыгар эмээхсин кими да киллэрээччитэ суох, дэҥ биирдэ эмит аан аһылларыгар сабылларыгар түбэһэ көрдөххө убайым дьүһүнэ букатын атын киһи курдук уларыйбытын сөҕөрүм. Ыалдьыан иннинэ чэнчис ахан киһи кэлин баттаҕа саннын байаатыгар тиийэн киртийэн устунан бытыһан тунайдаабытын нэһиилэ ааттаһан күлтүччү кырыйбыттарын кырыйбыттара күрдьүгэс көхсүнүү тараадыйа эриэннэммитин көрөргө сүөргүтэ сүрдээх буолара. Муннун аннын уонна сэҥийэтин бытыга намылыйан үүнэннэр аһыырыгар айаҕа эрэ оҥоҥнуура. Эбэм сөп-сөп улахан кытахха сылаас уу кутан киирэн уолун кыра оҕолуу сууннарара. Баһылай ийэтэ туттарын тутарын-хабарын эрэ истэрэ, арай баттаҕын лэппийэрин сарбыйарын сөбүлээбэтэ, бэл убаҕаһыттан хойуутуттан сиргэммэт буолуор диэри төбөтүнэн моһуогурбут убайым эрэйдээҕи дьон ыалдьыбыта ыраатта хас да сылы быһа сору көрөөхтөөтө итиччэ уһун кэм устата өрүттүбэтэх муҥнаах аны кэлэн үтээр үтүөрээхтиир үһүө урукку чөлүгэр оннугар түһэрэ саарбах диэн Баһылайы аһынан ботугураһаллара. Ол бэйэтэ эмискэ айыы тыына тэһэ кэйбитинии быһа иҥнэммитинии өйүн-төйүн булан киһилии киһилии киэлитэ хат эргийдэҕэ. Үс сыл тухары биир да тылы төлө ыһыктан айах атан кэпсэппэтэх Баһылай утуйбут киһи уктубутунуу дьиктитик эмискэ өйдөммүт, биллэн турар уруккутуттан тугу эрэ туга эрэ уларыйбыкка дылы. Бытыгын кичэйэн хоруммут баттаҕын эмиэ эмиэ дэхси гына тэҥнии кырыйтарбыт, тоҕо эрэ үрдүк уҥуоҕа арҕаһынан куоҕайан бөкчөйбүккэ дылы Ол араата урут үлэ-хамнас үөһүгэр хачыгырайа сылдьыбыт киһи уһун кэм устата тугу да үлэлээбэккэ нүксүйэн олорбутуттан гынан эрдэҕэ, хамсаммакка-имсэммэккэ олорон этэ-сиинэ борҕоһуйдаҕа. Мин өссө Баһылай өйдөммүтэ ый кэриҥэ ааспытын кэннэ кэллэҕим. Билигин кини букатын уруккутун курдук чөлүгэр түһэн эрэр эбит. Өй-санаа ытылҕанын амырыын ыар ыарыыта ытырчалыы ылан баран ыһыктыбытын Баһылай силигин ситэри сыныйан барытын өйдүүр эбит. Дэлэҕэ да бачча сааһыгар диэри көмүскэтиҥ уута халыйарын көрдөрбөтөх киһи үтүөрбүт, бэттэх кэлбит үөрүүтүттэн долгуйан отой оҕолуу ытыа дуо. Көмүс күһүн күөйэ көтөн кэлэн арыылаах эбэни иилии-саҕалыы эргийбит тыа ото-маһа саһарчы баран көймөстүбүт, дыргыл сытынан тунуйан тыаһы Иһиллээбиттии уу чуумпуга иһийбит. Били сайын киһини, сүөһүнү сүгүннээбэтэх үөн-көйүүр ханна барбыта биллибэккэ мэлийбит, ардаабатаҕа ыраатан суол-иис кууран кубус кураанах, уулаах отон ситэ буһан, кырдал сиики аайы хойуутук будьуруйа кытарар. Салгын сүүйэн ылбыттыы эбии дьэҥкэрэн ырааһырбыта сүрдээх. Биир да кырса кыркаҕа суох күп-күөх халлаантан күн уота чэбэриччи тыгар, киһи туох да сылтаҕа суох наар мичээрдии, кэрэни эрэ ыралана сылдьыах үтүөкэн күннэрэ үүнэн тураллар. Эбэм чугас ханна эрэ тыаҕа тахсыбыт. Баһыычаан Биэрэлиин оскуолаларыгар дьахталлар үлэлэригэр, бэргэһэчээннээх кыаннардыын-кыамматтыын түөрэ бары көһөн Өксөөннөөххө дьаарбайа барбыттар. Кыра Баһылай бүтэй тута өҥсөөччүлээбитэ хас да хоммут, онон Улахан Баһылай дьиэ-дьиэлии бэйэтэ хаалбыт. Миигин кытары искэ киирсэн аһын-үөлүн тардан бэлэмнээтэ отой атын киһи уруккута уруккутунан өссө сотору үлэбэр наадаллар диэн үөрэ-көтө санаатын үллэстэр. Били убайбын хаайбыт хаппахчыларын көтүрэн кэбиспиттэр, түннүгү саба саайбыт, хаптаһыннаран ылбыттар, дьиэ иһэ кэҥээбит, эбии сырдаабыт. Баһылай ыалдьыан иннинээҕи кэмин барытын үчүгэйдик өйдүүр, төрүт тугун да умнубатах, куораттан тахсыбыт үрдүк үөрэхтээх луохтуур киһибит өйүн-санаатын туругун тургутан көрөөрү араас эгэлгэни эридьиэстээн ыйыталаһар, эмискэ үтүөрбүтүн олус дьиктиргиир. Кэлин Балаҕаччы бырааһа кэлэ сылдьан эмиэ Баһылайы үтэн-анньан арааһы түөргүлэһэр уонна сурунан иһэр. Ол туһугар бэйэтэ көрүдьүөс луохтуур этэр: «Мин эйиэхэ ыйытыы биэриэм сөп?» диир. «Сөп» Биһиги киһибит кэтэмэҕэйэ суох улгумнук сөбүлэһэр. Эн онно төһө кыалларынан түргэнник лоппааччы хардарар, чопчу хоруйдуох суохтааххын. Дьэ, быраас эмискэ тэһэ баран ыйытар: «Сааһыҥ хаһый?» Баллайар баһаам, Баһылай соһуйбут курдук төлө биэрэр. «Оҕоҥ хаһый?» «Отой суох. Ийэҥ аата кимий? Аҕаҥ аата кимий? Ийэм аата Чохуо, аҕам аата Баҕа». Биһиги күлсэн тоҕо барабыт. Быраас уол сонньуйар кэтэҕин тарбар. «Ээ, бу киһи соруйан гынар. Оттон куорат бырааһа бу курдук ыйыталаһан көрөр, көрөөр диэбитиҥ иһин мин эмиэ үлэбин үлэлээбитэ толорбута буолан дуомнанабын ээ» диир. Чэ, доҕоор, сөп буолуо, хайа муҥун дьону күллэрэн. Баһылай дьиэ иһинээҕилэр сонньуппутуттан иэйэн бэйэтэ эмиэ күлэр. Ити күнтэн ылата Улахан Баһылайы Баҕа Баһылай диэн дьээбэлээн ааттаатылар. Устунан онтута өссө хос аат буолан хаалла. Сэтинньи саҥатыгар Баһылай Маҥан Халдьаайы хотонугар отун ыйаан үлэлээбитинэн барда. Кыргыдай нэһилиэгэр бөдөҥсүйүү буолла. Дьооху түмсүү холхуоһа уонна Илин Кыргыдай Чернышевскай, Арҕаа Кыргыдай социализм суола холкуостара холбоспут сурахтара иһилиннэ. Онтон ол нөҥүө сылыгар биһиги Свердлов аатынан холхуоспутун Калинин аатынан холхуоһу кытары эмиэ биир гынан холбоон кэбистилэр. Үөһэттэн дьаһал, ыйыы-кэрдии хайаан да толоруллар, онон барыга барыта буолуох буолуохтааҕын курдук Балаҕаччыга кииннэннибит. Ыаллыы сытар нэһилиэктэрбит үлэлэрин-хамнастарын, олохторун-дьаһахтарын туһунан мэлдьи истэ-билэ олоробут. Сэрии кэннинээҕи суот-отчуот кэнниттэн иһиттэххэ, Кыргыдай нэһилиэгин үс холхуоһуттан барыта 74 киһи сэриигэ ыҥырык тутан барбыт, олортон 40 киһи сырдык тыына кыргыһыы хонуутугар быстыбыт, сураҕа суох сүппүттэрдиин, 34 киһи үгүстэрэ эттэрэ-сииннэрэ сэймэктэнэн, сорохторо намааларын сүтэрэн да буоллар, төрөөбүт төрүт дойдуларыгар ахтылҕаннаах алаастарыгар алаастарын өтөҕүн буоругар син үктэммиттэр. Сэрии кэмигэр хайа да холкуостарга курдук 1943 сыл ордук улахан сууһарыыны алдьархай аҕалбыт. Ити үс холкуоска барыта 65, ол иһигэр 17, 17 оҕо хоргуйан өлбүт. Сэрии саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри кыргыһыы хонуутугар 40 киһи, оттон тыылга элэтэ икки кыстык кэм иһигэр 65 киһи өлбүт. Бу да судургу холобурдартан дьэҥкэтик көстөр, тыылга хаалбыттар хайдахтаах курдук ынырык сору-муҥу, төһөлөөх эрэйи-кыһалҕаны эт эҥээрдэринэн тэлэн Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Хас биирдии нэһилиэк холхуостара атын нэһилиэк холхуостарыттан туһунан олохтоохтор, дьаһахтаахтар, уратылаахтар, араас мунньахтарга сылдьан оройуон хаһыатын сонунун, дьон кэпсэлин истэн киһи үгүһү элбэҕи билэр-көрөр. Кыргыдай нэһилиэгин сэбиэтин председателэ Айдаҥҥа кэлэн Өксөөннөөххө хоноһолуу сыттаҕына биһиги кини нэһилиэгин олоҕун туһунан учуот суруйбут кумааҕытын аахтыбыт. Онно Маннык суруллубут: Кыргыдай нэһилиэгэр 70 дьиэ баар, олортон 17-тигэр туруорбах балаҕан 66-та дьиэ сарайа суох, 69 дьиэ олбуора суох, 41 дьиэ сирэй, симии оһохтоох, 23 дьиэ уборнайа суох, 12 дьиэ муостата суох, барыта 525 киһи олорор 70 хаһаайыстыба бас билэр дьиэтэ суох, онон хастыы да ыал дьукаахтаһаллар. Олору кыараҕаһыттан кирдээҕиттэн 60 киһи торохуомалаах 60 киһи торохуомалаах, 67 киһи сэлликтээх. Мантан сиэттэрэн олохтоох сэбиэт сиэссийэтэ анал былаан быһаарыы ылбытынан нэһилиэк олоҕун тупсарар туһуттан чааһынай ыал дьиэлэрин тутууну элбэтэргэ уонна сирэй симэн оһоҕу барытын билиитэ оһохторунан солбуйарга диэн. Бөдөҥсүйүү буолаатын ити сыл сааһыттан Айдаҥҥа олохтоох ыаллар биирдиилээн ээр-сэмээр Балаҕаччыга көспүтүнэн бардылар. Биһиги эмиэ көстүбүт. Холхуос ынах да сылгы да сүөһүтэ сүөһүгэ үлэлиир дьон олорбуттарын курдук оннуларыгар олордулар, дьиэлэрин көһөрбөтүлэр. Онон Свердлов колхуос аата-суола төһө да сүттэр кыра учаастак быһыытынан Айдаҥҥа хаалла. Икки холкуос сылгыта, ынаҕа холбоон, биир холкуос баайа да буоллаллар, син биир урут кыстаабыт сирдэригэр кыстаатылар, сир уларыйбатылар. Атыыр үөрдэрэ сыллата хаспыт сирдэригэр хаһан күөл күөл аайы тарҕанан сырыттылар. Мин Уйбаныап Дьэримиэйдээххэ дьукаахтастым. Сылгыһыт буоламмын Айдаҥҥа хааллым, ол эрээри балаҕаҥҥа Балаҕаччыга дьоммор субу-субу тиэстэбин, өтөр-өтөр ыһык ыла төттөрү-таары барабын-кэлэбин. Биирдэ Быркылаахтан Айдаҥҥа көһөн кэлбит Лэкээрэй эмээхсиннээххэ киирэн олордохпутуна, Балаҕаччыттан субу кэлбит Дьыксаах Хапанаас обургу көтөн түстэ, киһибит Ыстаалын ыалдьыбыт үһү диэн сонуннаах. Онуоха Лэкээрэй эмээхсин туох да күлүүтэ-оонньуута суох Ыстаалын биһикки баҕас хооччойоору да гынныбыт ини диэн дьонун улаханнык дьиктиргэтэн да соһутан, сонньутан да турар. Итинтэн сотору Маҥан Халдьаайы хотонугар Одуҥдаттан икки оҕуһунан от тиэс кыадьаҥнатан иһэн Күөлбэр тиийэрим чугаһаан баран айан суолугар утары Баабылап Борокуоппай диэн биһиги холкуос бэтэринээрин көрүстүм. Сирэйэ-хараҕа саппаҕырбыт, көлбөҕөрбүт, сэрэйбит сэрэх, Ыстаалын өлбүт үһү диэн кэпсээтэ. Чэ, төнүн бары түмсэбит диир киһим. Ээ, кэбис, бачча кэлэн баран хайдах кураанах төннүөхпүнүй, оппун тиэйэн баран тиийиэҕим диэтим. Оччоҕо эйигин күүтүөхпүт Павлов сыарҕатыгар хороччу олороот Айдаҥ диэки сыыйылыннара турда. Сып-сап оппун тиэйээт Айдаҥмар төннөн, Маҥан Халдьаайы хотонун кыбыытыгар сүөкээн баран бырабылыанньаҕа тиийтим, дьонум кырдьыга да миигин күүтэн олороллор эбит. Илии-илиибититтэн ылсан баран кутурҕан диэн ааттаан 5 мүнүүтэ сүһүөхпүтүгэр соҥуоран турдубут. Дьиктиргээбитим диэн ол туран көрбүтүм, Торотуу кыыһа Уйбаныаба Маарыйа биир сири тобулу одуулаан баран арай мичээрдээн ахан турар, хайдах эрэ олуона баҕайы курдуга. Икки атахтаах санаата уустугун эгэлгэтин туох диэххиний? Олоххо киһи дэбигис өйдүү охсубат түгэннэрэ, түбэлтэлэрэ үгүс. Бэл, бүтүн дойдуну салайан олорбут үрдүк дуоһунастаахтар норуот өстөөҕө аатырбыттарын туһунан араадьыйаҕа үрүт-үөһэ биллэр да биллэр буолаллара киһи туох буһаанай дии саныыра. Аһара баран эттэххэ, чэ ол билбэт дьоммут диэн. Оннооҕор күн бэҕэһээҥҥэ диэри бар дьон дьиҥ ытыктабылын ыла сылдьыбыт холкуос, нэһилиэк салайааччыларын бэл сүөһү кэннин ыраастыыртан атыны билбэтэх өтөхтөрүттэн да тахсыбатах, тэлэһийбэтэх үөрэҕэ суох түҥ хааһах дьону кытары норуот өстөөҕө диэн ааттаан умса-төннө анньан тутан бараллара баска батан киирбэт, өйдөммөт суол буолара. Эбэм аах күһүн Балаҕаччыга тиийэн Малтархай диэн киһи балаҕаныгар кыстаатылар, онтон нөҥүө сылыгар Баһылайдаах дьиэлэрин көһөрөн туттан киирэн хааллылар. Оҕолор урукку курдук субуота аайы хас да көһү хаамаллара тохтоон, оскуолаҕа үрдүттэн үөрэнэллэрэ бэрт табыгастаах буолан биэрдэ. Ордук кыра оҕолордоох ыаллар абыраннылар. Биһиги өссө эбилиннибит. Кыра Баһылайдаах Ниинэлэрин кэннэ уолан, уолланнылар, Оҕонооһой диэн ааттаатылар. Калинин аатынан колхоз икки учаастагынан барыта уонча сылгыһыттаах, мин кэннэ Балаҕаччыга Өлөксүөйэбэ Дарья диэн кыыс сылгыһыттыыр, онон колхуоспутугар сылгыһыт кыргыттар иккиэбит. Дарья миигиттэн биир сыл аҕа, кэргэнэ суох, бэйэм курдук эмиэ элбэх саҥалаах-иҥэлээх араас күн эгэлгэ дьиибэ-дьааба дьээбэ тыллаах-өстөөх кэпсээннээх-ипсээннээх, бэрт түргэнник бодоруһан билсэ охсон ыкса дьиэ дьүөгэлии буолан хааллыбыт Дарья омос көрдөххө номоҕон дьүһүннээх сэмэй кыыс курдук эрээри куттаҕаһа харса суох баабый быһыылааҕа. Хайа да сылгыны уолаттартан итэҕэһэ суох ыҥыырыгар да, сыарҕатыгар да нэмин табан сатаан айааһыыр, сыһытар, ардыгар миигин кытта Айдаҥ эҥээр кэлсэн иитиэххэ сылгы аһатыһар. Эмиэ да иккиэн киэҥ сиринэн тэлэһийэн ыраах сиринэн ыырданан сылдьан сороҕор хараҥаҕа ылларан аһаҕас халлаан анныгар кулуһун уотугар сэктэҕэ хоно-хоно атыыр үөрдэрин көрөн-истэн хаһыылаах сиргэ бугуйтуубут, хаарчахха аҕалтыыбыт. Сылгыһыт араас иирбэ-таарба эгэлгэ түбүгэ хаһан бүппүтэ баарай сылгы ахсаанын ааҕыы, туруктарыттан көрөн иитиэххэ киллэрии, убаһаны араарыы, өлөрөн этин туттарыы, ат убаһалары куораттан тахсыбыт бэтэринээрдэри кытары быһыы үлэтэ, сылгы иһин үөнүн түһэрии, улахан тымныыларга атыыр үөрүн хаһыы, аҥаардаан эбии аһатыы, хоруотаабыт биэлэри туспа тутуу, аны бөрө мэнээктээбит дьылыгар биир туспа сүпсүлгэн. Биир сүрүн үлэ дьарык ат айааһааһына. Урут быалана илик үрүҥ эттээх соноҕоһу сыа анньа сылдьар дьөһөгөй оҕотун сир харатыгар добдурҕаҕа сойулуур саҕана айааһыыр сэрэхтээх, сэтинньи ортотуттан хаар көбөөбүтүн кэннэ тутан баайар ордук. Хаҥыл сүөһүнү маҥнай утаа төбөтүттэн айааһаныллар. Айаас төһө да тэһииркээтин кутта Макка ыкса чугаһаан киэҥник саҥаран киһилии кэпсэтэн дук-дах холустук хамсанан куттаабакка, аргыый наллаан, имэрийэн-томоруйан, сирэйин-хараҕын кырыатын, мууһун сотон, ыраастаан, этин-сиинин ыарытыннарбакка эрэ кулгаахтарын кэннин тарбаан, көҕүлүн арыйан Убахтаан, таптайан, үлбүрүйэн илиигэ үөрэтиллиэхтээх. Итини барытын кэтэҕэ ыалдьа илигинэ, хас күн аайы күҥҥэ хаста да сотору-сотору хатыланыллар. Оччоҕо сылгы төбөтүн куоттарбат, кэтэҕин туттарар буолар, устунан сулары, үүнү кэтэрдэргэ кыһаллыбат туран биэрэр. Оттон хара уот ааныттан имэрийбэккэ-томоруйбакка аналлаан сэмээр илиигэ үөрэппэккэ эрэ баһыгар быаны иилэ быраҕар буоллахха, кэтэҕин эмискэ соһутан туттахха, сылгы сиргэнэн мэктиэтигэр олоро кэлэн түһэ сылдьар кэмэлдьилэнэр, бэл быаны быһа түһэн барар, сыыстардаҕа ол. Оннук аттар кэлин төһө да миинэр миҥэ оҥостубутуҥ иһин киһи илиитин атаҕын кэтии сылдьар дьик-дьах кэдьэс быһыылаах хоргус куттас буолаллар. Аты кырыатыыр туһалаах, эргиччи тарбатан, имэрийтэрэн дөбөҥнүк сыһыйар, этэ-сиинэ түргэнник чиҥиир, ыаныарыгар ыанарыгар көмөлөһөр. Миинэн кэлэн баран сойбутун кэннэ үгэс оҥостон кырыатыыр буоллахха ат сиһэ сынньанар, бэйэтэ эмиэ күөлэһийэн туругар түһэр, оҥостор айылгылаах. Урут мииниллэн, көлүллэн да баран ыытыллыбыт олох да олох саҥа туттуллан айааһанар кындыл, хаҥыл да сылгыны маҥнай тутаат саатар уонча хонукка хайаан да баайан үчүгэй сөлөгөйдөөх күөх отунан аччыктаппакка аһатыллыахтаах, ол оннугар күн өрүү-өрүү уулатыллар, астына топпут ат уулуура ис-иһиттэн иҥсэлээх кудуччу куллурҕатар. Сылгыны ыаннарарга биир кэм кынтаччы баайан туруллубат, олус бугуһуйбатын, сүһүөхтэрэ көһүйбэтин эбэтэр тымныыга ыга тоҥон титирээбэтин диэн арыт түүн далга ыытан табыгынатан аһатыллар. Сылгы хайдахтаах да чоруун көнтөһү быһыта илдьи тэпсэн кэбиһэр, ол иһин быстахха өтүүнү баайыахха сөп. Эбэтэр быата суох, сулардыын эрэ босхо ыытан кэбиһэллэр. Көнтөһө суох тэһии сылгыны кыбычаалга тутуллар, оҕурдаан да ылыллар. Аты сэмээр ыаннарыллыахтаах, түргэнник, дөбөҥнүк чылбыта сатаан ылыптыар диэри эмискэ аччыктатар төрүт сатаммат. Бүтүн күнү түүнү быһа аһаппакка эбэтэр хастыы да хонукка аһары татым, кэмчи аһылыкка чиккэччи баайан турдахха үтүө баайылаах, чэгиэн эттээх-сииннээх сылгы тахсыбат. Сыыстаран эмискэ мөлтүөн, устунан ыарыы да буолуон сөп. Баайыгы табыллыбатах аты төттөрү ыытан чөлүгэр түһэрэн баран биирдэ эрэ саҥалыы баайыллыахтаах. Сорох дьон ордук кэтэх сылгылаахтар аттарын аҕыйах хонукка баайа түһээт, чугас дьиэ таһыгар көлөһүн аллыар диэри мэлэкэччитэн кэлээт, аһыммыта буолан күөх отунан харса суох хатаҕалыыллар. Аччыктыы-аччыктыы хара күөх оту эмискэ иһэ марайыар диэри сиэбит сылгы иһин өҥө алдьанар, аһаабытын туппат, тулуура суох буолар. Иһин өҥө алдьаммыт миҥэнэн киһи уһуннук сылгыны сырсыбат, үөр иннин саҥа күөйэ түһүөх курдук гынан эрдэххинэ уҥан куотан иһэр. Сылгы мөлтүүрүн саҕана атыҥ эмиэ мөлтөөн, устунан аттар атан хаалан хаалар. Дьөһөгөй оҕото өйө диибин диэн сүрдээх, ол куоппут үөрүҥ сылгылары өчөһөн, бугуһуйан харса суох түһүннэхтэринэ иннилэрин биэрбэттэрин өйдөөн, аны төһө да быһый атахтаах миҥэнэн сырсыбытыҥ, иннилэрин күөйэ да түспүтүн иһин сыыһа туттара сатыы сылдьар адьынаттаналлар. Онон сылгыһыт бастыҥтан бастыҥ аттары миинэ миҥэ оҥостуохтаах. Табыллан ыаммыт үөр иннин күөйэ үөрүйэх талыы ат барахсан төһө да уһуу сылгылары өр-өтөр гыммакка ситэ баттаан ылар уонна өссө ардыгар уһуннук бадьыыстаан эрэйдээбит биэлэри эбиитин хаан тахсыар диэри моҕойунан быһа анньан имнэнэн биэрэр үгэстээх. Ханнык аты миинэн күөлгэ киирбиккин биэлэр да, атыыр да тута билэллэр уонна этэргэ дылы куотар туһата суоҕун билэн, эргийэ көттүҥ да бэрт көрсүөтүк улгумнук хайа диэки бастарын салайар гынан бараллар. Сорох дьон ат түргэнник хаттын диэн олус хагдаҥ соппоҥ отунан аһата-аһата баайаллар. Соппоҥ окко ат иһэ кыалыгыйбат, элбэҕи сиириттэн аһын хаата эрэ көппөйөр. Бэйэтэ буоллаҕына иҥэмтиэтэ суох оту сиэн ис-иһиттэн сэниэтэ суох буолар. Һылгыны далга баайар кэмҥэр күн өрүү-өрүү уулатан күөх отунан түүнүн тото соҕус аһатан, күнүһүн сарсыарда эрдэттэн тутан баайан туруоруллар. Аны хара уот ааныттан сэргэ төрдүттэн торҕо бөдөрөҥүнэн түһэрэр табыллыбат. Маҥнай утаа оргууй хаамтаран атын этэ-хаана сылыйбытын, үчүгэйдик ирбитин кэннэ биирдэ эрэ кудуччу айаннатыллыахтаах. Ууннан бааллыбыт сылгы түргэнник көлөһүннүрэр, ол оннугар тулуурдаах. Оттон аҥаардас хаары хабан бааллар ат көлөһүннүрбэт, ол оннугар тулуура суох буолар. Миинэр миҥэҥ, көлүнэр көлөҥ сымнаҕаһа, туттарыгаһа, сиргэмтэҕэ суоҕа, тэппэтэ уонна ытырбата үчүгэй. Үгүстүк этиллибитин курдук ат быһыыта иччититтэн улахан тутулуктаах. Киһи миҥэтигэр сымнаҕастык, холкутук сыһыаннаһыахтаах. Дьөһөгөй оҕотун кытта айах атан киһилии кэпсэтэр туһугар улахан суолталаах. Итиччэтигэр эн мэлдьи иэс баайа сылдьаҕын. Сылгы тугу эмит сатаммакка тордуостук быһыыланнаҕына, эбэтэр төттөрүтүн ардыгар бэйэҥ да соһуйуоҥ иһин үөйбэтэх өттүгүттэн үтүө сыһыанын көрдөрдөҕүнэ, алдьархай тахсыах сибикитин эрдэттэн сэрэйэн сэбиэркээн, омуна суох олоххун да быыһыыр түгэннэрэ баар буолаллар. Эн тус бэйэҥ сөбүлээбэтэххин дуу, үөрэн сэҥээрбиккин дуу хайаан да саҥа таһааран биллэриэх тустааххын. Оччотугар сылгы үтүө дуу, мөкү дуу быһыыны оҥорбутун өйдүү үөрэнэр, кэлин устунан отой да саҥаҥ дорҕоонуттан туох туттунуу тахсыахтааҕын тута билэ сэрэйэ охсор. Колхоз сылгыһыттара айааһабыт сылгылара төһө да элбэх буоллаллар хас биирдиибит анал миинэр аттардаахпыт, уопсай ат буолла да мээнэ үлүбээй үрдүгэр түһүллүбэт. Онон миинэр миҥэн хайдах туруктанара бэйэҕиттэн тутулуктаах. Тус көлүнэр көлөҥ тээбиринэ атын уҥуоҕар арҕаһыгар быһыытыгар таһаатыгар орун-оннугар лоп-бааччы сөп түбэһэр буолуохтаах. Лааппыга атыыланар сэп-сэбиргэл үксүн орто уҥуохтаах сылгыга ананан оҥоһуллар, ону көрөн-истэн сөп гынан, сээкэйин уларытан, тэлэритэн, быатын-туһаҕын уһатан, кылгатан бэриллэр, оччоҕуна эрэ ат күүһэ-уоҕа толору туһаныллар. Күннээҕи үлэтин аһары үлэттэн аһары илистибэккэ, суойбакка түмүктүүр, саннын арҕаһын атын да сирин оҕустарбат. Икки атахтаах да майгыта араас, сылгы ардыгар ордук хос хамсаннаҕына, бырахтаҕына, кыыһырбыта, абарбыта аатыран дьөһөгөй оҕотун быһа кымньыылаан, сирэйгэ охсон эҥиннээн дьарыйар дьон бааллар. Ол отой сиэргэ баппат быһыы. Иччититтэн дьарыллар ат сиэтиллэн да иһэн, миинэн да истэххинэ, илиигин эмискэ туора хамсаттаххына өрө ууннаххына, этин таттаран дьигиһис гына түһэр, төбөтүн аһара сатыыр, эмискэ туора ыстанар эбэтэр өссө соһуйуоҥ иһин олоро кэлэн түһэр. Ат кэмэлдьитин билбэт үөрүйэҕэ суох киһи кыайан тутуһа охсубакка суулуннаҕа да көҥүл, устунан сылгы сыыстардаҕа ол. Үчүгэй илиилээх киһи айааһаабыт ата тута биллэр. Колхуос аттара үксүлэрэ нэмин табан сыһыйыахтарыгар диэри мииниллибит, көлүллүбүт сүөһүлэр, уолаттар хаамтаран иһэн ат үрдүттэн мас көтөрүн, бэл куһу куобаҕы ытан ылаллар. Кыылы да охторбут түгэннэрэ бааллар. Миҥэлэрэ бэл оччолоох үрдүлэригэр сатарыы соһуччу тыастан-уустан сиргэммэттэр. Биллэн турар, мээнэ тыылыыр эмиэ табыллыбат, онно эмиэ туспа үөрүйэх ирдэниллэр. Холобура, кулгааҕын үрдүнэн дирбийдэххэ-дарбыйдахха хайа да ат сөбүлээбэт, баһын быһа илгистэ-илгистэ көппөрөх да гыннаҕына көҥүлэ. Бааска Килээрэп атыы Бааската биир саас Кыбычаалга таайдары тыйдары сэлии сырыттахпытына биһиги бары көрөн турдахпытына Арыылаах эбэҕэ сылгы хаһыытыгар тиҥсиринэ сылдьар өрөҕөлүүн уот кыһыл саһылы атынан сырсан ситэн тиийэн чөл хаарга тахсан тыа диэки эрийэ-буруйа субуруҥнаан эрэр кыылы кутуругун төрдүттэн бобо тутан ылан ыҥыырга сиһигин булгу охсон өлөрөн турар. Ити курдук Куртаайах Лаар кырсаны бултаабытын туһунан кэпсииллэр. Атыы Бааската бэйэтэ да лаппа кыанар уол, тэбэнэтирэн кытаҕас курдук тарбахтардаах ытыһынан тимир куруусканы үөһэ бүүрүгэ быстыар диэри ыпсары тутан кэбиһэрэ. Атыттар холонон көрөллөрө да кыайбаттара бэртэрэ кыратык хомуруталлар эрэ. Бааска курдук бүүрүгүн тиксиһиннэрбэттэрэ. Сылгыһыттар биригэдьиирбит Таппаҕаарап Хабырыыл Дугус диэн сааһыран эрэр таас дьүлэй аттаах Биир хаас ата эдэригэр аттыын, бэйэлиин сайыыга түһэ сылдьыбыт. Онно ата уу анныгар уһуннук тимирэн баран көппүтэ үһү, онтон бэттэх тугу да истибэт таас дьүлэй буолан хаалбыт. Хабырыыл атахпын иҥэһэҕэ олуйан өлө сыспытым диэн кэпсээччи. Ата төрүт да тугу да истибэтин Хабырыыл хас да сыл буолан баран биирдэ эрэ билбит. Дугус атаҕар үчүгэй сылгы, онон төһө да дьүлэйин иһин туттан кэбиспэтэхтэр. Хас биирдии киһи ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр идэтин үлэлээтэҕинэ эрэ от ол үлэтэ үрдүк көрдөрүүлээх, таһаарыылаах буолар. Таптыыр дьарыккар улам-улам ылларан, хас күн аайы билбэтэххин билэн, көрбөтөххүн көрөн, сатабылгын эбэн, тупсаран иһэҕин. Үгүс сыл сылгыга үлэлээбит кырдьаҕас сылгыһыттар сүбэлэрэ-амалара эдэр киһиэхэ ураты улахан суолтаны ылаллар. Сыл-хонук Ааһан истэҕин аайытын, Дьөһөгөй оҕолоругар киһи отой ыкса убанан хаалар. Бэл, айылҕаны анааран көрүүҥ, оту-маһы, сири-дойдуну сыныйан сылыктыыр санааҥ кытары сылгы хараҕынан көрүллэр курдук буолар. Ис хааҥҥыттан өйдүүн-санаалыын эйдэххинэ, Дьөһөгөй оҕото эйигин көстүбэтэх сырдык тыынынан араҥаччылыыр дииллэрэ кырдьык. Ат миинэн араас сирдэринэн тэлэһийэн сылгы Сылгылаан сыл устатын тухары сылгыһыт төһөлөөх эрэ сири тилийэ көтөр. Барытын усталыы тутар киһи дьэ уһун да субурҕа суол буолуо этэ. Киһи сиргэ сылдьан туох-туох дьиктилэри көрбөтөҕө, араас эгэлгэ быһылааннарга түбэспэтэҕэ баарай. Онно барытыгар бэйэҥ уонна миинэр миҥэҥ барахсан чыпчылҕан түгэнигэр сөптөөх быһаарыныыны ылбытыттан, этэҥҥэ эчэйбэккэ ордон хаалар түбэлтэлэриҥ үгүс. Ардыгар олоҕун бэрт синньигэс кыл утаҕар ыйанан сырдык хараҥа иһигэр да киирэн тахсыылар баар буолаллар. Сылгы ураты өйүн, быһыытын, чахчы силигин ситэри сыныйан, бэйэтэ туспа үөһэттэн айдарыылаах эрэ киһи сылгыһыт толору өйдүөн сөп. Киһи сүрдээх мунаах, оттон сылгы хайдахтаах да тыаллаах-куустаах лүҥкүрбүт халыҥ былыттаах күн ити-бу көстүбэт будулҕаныгар, буурҕатыгар өтөҕүн хаһаатын туһаайытын, тосхолун букатын эндэппэккэ билэр. Муннуҥ дии санаан тэһииҥҥин көҥүл ыыттыҥ да, атын киһи-сүөһү баар сирин хайаан да булар. Уулаах буос биэни туспа нэһилиэккэ үүрэн илтэххэ, ийэ иһигэр барсыбыт кулун төрөөн улаатан баран төрүт сиригэр бэл өрүһү харбаан туоруу туоруу күрээн кэлэрин төннөрүн туһунан кэпсииллэр. Сылгы биирдэ сылдьыбыт да сирин төрүт умнубат, ардыгар саастаах миҥэни эбэтэр уолаттар миинэ сылдьар эдэр аттарын да уларсан айаннатан истэххинэ, атыҥ эмискэ хорус гынан тохтоон хаалар. Бу тоҕо турда диэн тула-мала көрбүтүҥ, ыксаҕар чугас чааркаан чээҥкээйитэ тэптиргэ маһа хоҥкуйбут буолар. Ол били хаһан эрэ булчут дьон сэптэринэн куобахха туһах түүлээххэ чааркаан ииппит, айа тарпыт сирдэрэ эбитин билэн, баҕар манна эйигин эмиэ түһүө, тохтуо диэн уруккутун санаан тохтуур быһыыта. Үөр баһылыгын сиэлин сэлээбэттэр, кутуругун көҕүлүн хаһан да сарбыйан кэбиспэттэр. Сыһылла, субулла сылдьар сиэллээх кутуруктаах намылыйбыт көҕүллээх атыыр дохсун буолар, арбаллан-сарбаллан уордаах, кырыктаах көстүүлэнэр, суоһурҕанан сүүрэн-көтөн ыһыллаҥхайданнаҕына бай, бэл ардай аһыылаах дьаарханар. Көҕүлүн быыһынан көрө сылдьар миҥэ сиргэмтэх буолар диэн сорох дьон ат көҕүлүн хараҕын саппатын курдук лаппыйан кэбиһэллэр. Арбаҕар сиэллээх сылгы өһөс, күтүр, мөҥүүк, иирсибэт Чараас сиэллээх сылгы санаа хоту сигилэнэр дииллэрэ оруннаах. Киһиэхэ эмиэ оннук. Иилистибэт ньалҕаархай баттахтааҕы үксүгэр дьахтары сымнаҕас майгылаах барахсан эбит дэһэллэр. Аны арытыаллаах, оруктаах сиэллээх сылгы баар буолар. Чараас түүлээх сылгы тоҥон титирээн ырыгынныыр, тыһын түүтэ хойуу уонна уһуна суох буоллаҕына үчүгэйдик хаһан аһыыр, сылы көтөхтөрбөккө туоруур. Дьөһөгөй оҕолорун аһыылларыттан көрөн туох хайдах ис туруктаахтарын эмиэ билиэххэ сөп. Сорох сылгы элбэҕи аһыыр уонна сааҕа убаҕас, ол аата дьыла суох. Сорох элбэҕи аһаабат уонна сааҕа кытаанах. Тооромос, ол аата дьыллаах, көлүннэххинэ аһын туппат, сылгы курдук эмискэ быһа түспэт, илистибэт, хара этигэр тиийдэҕинэ да ол туругар уһуннук сылдьар. Салгыы ыран-быстан барбат уонна оту да кэмчилиир. Көлө хара этигэр тиийиитэ диэн ордук хос ордук хос сыата-сымата симэлийэн суоллан Аҥаардас былчыҥа этин-сиинин чөлө эрэ хаалыыта, ыанан муҥутуурдук чылбыйа, уһун тыыннана сылдьар туруга ааттанар. Ол да иһин сорох сылгы хара этигэр тиийдэҕинэ дуолургуур, мөҕөр, кыыбаҕаланар. Биэрэ оҕомсох буолбат, атыыр эмиэ сүрдээх оҕомсох. Кулуннаах биэни ордук кэбэҕэстик үөрүгэр ылар, холбуур. Аны туран сорох кулун аҕамсах, Далга хаалан турар үөртэн биэни тутан убаһатын ийэтигэр батыһыннаран илтэххэ атыыр кистээн дьырылаттар эрэ, төттөрү сүүрэн ойо тэбэ турар убаһа баар буолар. Оннук убаһаны тутан быалаан эрэ аҕатыттан араараҕын. Түҥ былыргыттан сылгы дьүһүнүн өҥүн-түүтүн эҥэргэлээн арааран араастаан дьүһүннүүллэр, дьон дьөһөгөй оҕолорун үгүстүк туттуллар сүрүн өҥнөрүнэн эрэ араараллар, ол да аҕыйаҕа суох. Оттон ис-иһигэр киирэн кыраҕытык сыныйан өҥнүүр-дьүһүннүүр буоллахха, сылгы өҥө күн эҥэлгэ араас суолга арахсар. Урут мин оҕо эрдэхпинэ Үгүлээт таҥаратын дьиэтин аҕабыытын уола Андрей Александрович Попов диэн улахан үөрэхтээх киһи Арҕаа Кыргыдайга Уулаах Бэти күөлгэ олорбут Сылгыһыт Бөөчөө диэн оҕонньортон сылгы 80 өҥүн дьүһүнүн сурунан барбыта үһү. Дьэ элбэх өҥ. Тус-туспа сүрүн дьүһүн аайы хас да суол көрүҥэ баар эбит. Сылгыны дьүһүннээн сир-сир аайы туспалаах, ол эрээри сүрүн бэлиэ өҥнөр ааттара биир. Сорох сылгы дьүһүнэ кини сааһыттан, сыл кэмиттэн тутулуктанан уларыйар, ордук элбэхтик буурул сылгы араастаан кубулуйар. Ол курдук сыл устата өҥүн сэттэ төгүл уларытар. Оҕо дьон эдэр сылгыһыттар сылгыны дьүһүннүүллэригэр уҥа эбэтэр хаҥас өттө дииллэр. Дьиҥинэн былыр-былыргыттан хаҥас өттүн аттанар, уҥа өттүн кымньыыланар өттө дэниллэр. Хара сылгыны икки көрүҥҥэ араараллар: чох хара уонна килбэлдьигэс хара. Омос көрдөххө, хара эрээри баттыктара уонна хоҥоруута кытаран көстөр буоллаҕына, ол тураҕас сылгыга киирсэр. Төрүүрүгэр олох хара сылгы сааһырдаҕына кэрэ, үүт үрүҥ дьүһүҥҥэ кубулуйар. Төрүүрүгэр хара сур сылгы кэлин хараарар, сааһырдаҕына туртайан улаан буолар. Сылгы сиэлэ кутуруга баһа, тыһа хара эрээри атын өҥө кытарымтыйан көстөр буоллаҕына кинини өссө эһэ хара дииллэр. Сылгы хаһан да төрүөҕүттэн маҥан буолбат. Баһыттан атаҕар диэри үрүҥ кулунчук биэттэн төрөөбүтэ диэн суох. Маҥан өҥү түөрт сылга араараллар. Түөрт суолга. Маҥан үрүҥ, саһыл кэрэ, кэрэ, үүт кэрэ. Истэр тухары арай Кыргыдай сиригэр Өтөннөөх күөлүгэр олорон ааспыт олоҥхоһут сэдэх биэтиттэн, кэтэҕин аһыттан кутуругун төрдүгэр диэри үргүлдьү иһиэллээх үүт кэрэ кулун төрөөбүтэ үһү диэн кырдьаҕастар кэпсииллэр. Сэдэх түҥ былыр олорон ааспыт киһи буолбатах, кэм бэтэрээҥҥи киһи, онон кырдьыгы кэпсэл оҥостон эрдэхтэрэ. Маҥан өҥнөөх Бөрөнү, саһылы, тииҥи, бэл ала бэлиэлээҕи бултаабыт дьон бааллар. Онон быыстатан-арыттатан сылгыга да дьикти түбэлтэ кэриэтэ ураты айылгылаах дьөһөгөй оҕото төрөөн эрдэҕэ. Сэдэх ол сылгыта сиһигэр ыҥыыры уурдарбатах, киһини үрдүгэр көрбөтөх сүөһү эбитэ. Хата ол оннугар иччитэ бэйэтэ көлүнэрэ үһү. Нэһилиэк кинээстэрэ, сир систэрэ, дойду дьоһуннаахтара олоҥхолото ыҥырдахтарына оҕонньор атыырын көлүйэн айаннаатаҕына, миҥэтин сиһин ороҕуттан сиргэ тиийэ намылыйан түспүт сиэлэ сиринэн сыһыллан олоҥхоҕо туойуллар сэлии кыыл илэ бэйэтинэн кырыа хаары бүрүнэн сиэлэн сэгэлдьитэн иһэринэ иһэригэр маарынныыра эбитэ. Аттамматах атыыр сылгы аата үөр диэни туппакка, биэҕэ чугаһаабакка эрэ кырдьыбыта үһү. Түөрт туйаҕа уралдьыта суох дьэҥкир, мунна хатыр, хоҥоруутун кулгааҕын иһинээҕи түүлэрэ хаҥарыйа кутуругун иһэ сүһүөхтэрин түүтэ сиэлэ кутуруга сиһин ороҕо ороҕо барыта маҥан хараҕа чаккырыас буоллаҕына эрэ үүт кэрэ дэниллэр. Хоҥоруута кулгааҕын иһэ араҥастыйан көстөр, сиһин ороҕун хоҥхочоҕуттун хоҥхочоҕун үрдүнэн уонна сүһүөхтэригэр тыстарын ньууругар араҕас түүлэрдээх буоллаҕына саһыл кэрэ сылгы дэнэр. Мунна, сымыһаҕа, хараҕын тулата хара кутуруга сиэлэ көҕөрчүҥү, көҕөччөрдүҥү, хаҥарайа, кутуругун иһэ хара, туйахтара хара, сүһүөхтэрэ бороҥ түүлэрдээх, атына барыта маҥан буоллаҕына, ону маҥан сылгы дииллэр. Аны сылгы туйаҕын өҥүн араастаан ааттыыллар: хара, дьэҥкир, уралдьылаах. Өскөтүн дьэҥкир туйахтаах сылгы туйаҕын хара өҥ ураанньыктыы эбэтэр икки өттүнэн кэлтэччи да соҕус ойууланан түспүтүн уралдьылаах туйахтаах сылгы дииллэр. Сылгы уралдьытын эгэлгэтэ үгүс. Ити элбэх сылгыттан чопчу соруктаах сылгытын булан ыларгар уралдьыта хайдах Моһуоннааҕынан эндэппэккэ билэргэр улахан суолталаах. Урут көрбөтөх да сылгыгын аҥаардас тылынан дьүһүннээн, уралдьытынан ойуулаан биэрбиттэринэн судургутук, бэрт кэбэҕэстик эрэйэ суох булуохха сөп. Көҕөччөр, бороҥ, түүтүн үрүҥэ харата тэҥ булкаастаах болоорхой эбэтэр оннооҕор харатыҥы күл курдук өҥ. Көҕөччөр сылгы сиһин ороҕунан хара сурааһыннаах буолара сур сылгы булгуччута буолуо. Көҕөччөр сылгыны хара көҕөччөр, күөх көҕөччөр, сырдык көҕөччөр, тимир көҕөччөр, чуоҕур көҕөччөр диэн араастаан арааран ааттыыллар. Итилэри хас биирдиилэрин сиэлинэн, кутуругунан арааран эмиэ тус-туһунан дьүһүннүүллэр. Ол курдук чаҥкырыын сиэллээх, кутуруктаах хара көҕөччөр, моҕоллоох сиэллээх, уйаллаах кутуруктаах күөх көҕөччөр, сырдык көҕөччөр сылгыны өссө улаа дииллэр. Онтуҥ бэйэтэ туспа сырдык кыһыл улаан диэннэргэ арахсар. Көхсө ойоҕоһо барыта күл курдук өҥнөөх, хоҥоруута тыстарын ньуура, кутуруга уонна сиэлэ хара хара, сиһин ороҕунан сиэлин үтэрдүттэн кутуругар диэри хара сурааннаах буоллаҕына хара сур сылгы дэнэр. Сырдык сур сиэллиин кутуруктуун тыстыын сырдаан көстөр, онтон атына күл өҥө өҥнөөх. Өссө күтэр сур, бороҥ сур, саһыл кур диэннэргэ арахсар. Маны таһынан хос бэлиэлэрэ: сиһин ороҕо, хаҥалас быччыҥнара, сиэл, кутурук ардайа, араас моһуоннаах дьаҕыллар. Дьаҕыл сылгы моонньун төрдүттэн аллараа холугар чугаһыыр туспа хараҥа быччыгырас түүтэ. Сороҕор кыһыл эмиэ буолар. Ол сааһырдаҕына сүтэн хаалар. Ордук былыргы дьыллар мындааларыгар дьаҕыллаах сылгы үрдүк айыылартан бэлиэлээх буолан туспа суолталанан ытык сылгы быһыытынан туттуллара үһү. Буурул өҥ икки сүрүн суолга арахсар: кыһыл буурул, күөх буурул. Түүтүн төрдө уонна ньуолах түүтэ туртайан, оттон түүтүн төбөтө кытарымтыйан көстөр дьүһүннээх кыһыл буурул. Маннык өҥ маҥан уонна кугас түүлэр эриэ-дэхситик булкуһан холбоспуттарыттан үөскүүр. Оттон түүтүн тас кылаана көҕөрүмтүйэн көстөр күөх буурул. Бу өҥ хара уонна маҥан түүлэр булкуһа үүммүттэрин түмүгэ. Бууруллар үксүлэрин сиэлэ кутуруга хара эбэтэр бэйэлэрин өҥнөрүн курдук буурул сылгы өҥүн сыл устата хаста да уларытар, көҕөрөр, маҥхайар, саһарар, кытарар. Күөх буурул сылгыны саас сырдык көҕөччөр диэххэ сөп. Ол эрээри ньилбэктэрин уонна хоҥоруутун өҥө улаханнык уларыйбытынан сыныйан билэр киһи бутуйбат. Сырдык буурул сылгы сааһыран истэҕин аайытын маҥхайар, буурул сылгы элэмэстэммэт. Сиэр өҥнөөх сылгыны эмиэ хас да көрүҥнэргэ көрүҥҥэ арааран дьүһүннүүллэр: кыһыл сиэр, улаан сиэр, сырдык сиэр, хардаҥ сиэр. Сиэлэ кутуруга тыстарынан ньуура хара, орохтоох систээх, сүрүн өҥө куҥастыгы араҥас буоллаҕына хара сиэр сылгы дэнэр, оттон сиэлэ кутуруга уонна уорҕатын түүтэ итинтэн сырдаан көстөрү сырдык сур дэнэр. Улаан сиэр сылгыны үгүстүк судургу улаан дииллэр. Сиэр сылгыга майгынныыр гынан баран сиһэ ороҕо суох уонна сырдык буоллаҕына кугас дэниллэр. Кугас бүтүн бэйэлиин, тыстыын, эҥинниин барыта кытарымтыйан көстөр. Сиэлэ, кутуруга эмиэ оннук дьүһүннээх эбэтэр арыый сырдыыр араҕастыйар. Сүүһүгэр туоһахтата ураанньыга атахтара элэмэһэ суох уонна түөрт туйаҕы олорчу хара буоллахтарына бүтэй кугас сылгы дэнэр. Дэҥ намылыйа сылдьар үрүҥ сиэллээх, көҕүллээх кутуруктаах кугус кугас сылгы баар буолар. Биһиги колхуоспутугар 15-тээх атыыр үөрүгэр эрэ оннук өҥнөөх дьүһүннээх соҕотох биэ баара. Сиэлэ кутуруга тыстара хара, бэйэтин көстөр өҥө сырдык өһөх курдук буоллаҕына ол тураҕас сылгы. Тураҕас дьүһүн хара тураҕаска уонна сырдык тураҕаска арахсар. Сырдык тураҕас сылгы өрөҕөтө быттыга хонноҕо туртайан сырдаан, атын өҥө кытарымтыйан көстөр. Хара тураҕаска бэйэтин бүтүн дьүһүнэ хара эрээри быттыга хонноҕо кытаран көстөрө көстөрү киллэриллэр. Өҥө бүтүннүүтэ сайыҥҥы ынах арыытын курдук кыыс араҕас, сиэлэ кутуруга сырдык эбэтэр маҥан буоллаҕына, араҥас эбэтэр өссө алтан араҥас дэнэр. Оттон сорох өттө сүрүн өттүнээҕи сырдаан көстөрө сырдык араҕас диэн ааттыыллар. Саарыл араҕас өҥнөөх эрээри сиэлэ, кутуруга уонна тыстара харааран көстөр сылгы, ардыгар сиһэ ортонуон сөп. Самыыта уорҕата хастаммыт хатырык иһин курдук өҥнөөх, кутуруга сиэлэ маҥхайан көстөр эбэтэр сырдык уонна хара түүлэрэ тэҥ буолан бороҥсуйан көстөрү хоҥор, моҕул сылгы дэниллэр. Маннык өҥнөөх сылгы сырдык уонна хараҥа хонорго арахсар. Сырдык хонор сылгы тураҕас өҥнөөххө чугаһыыр, уратыта диэн кутуруга сиэлэ маҥхайан көстөр. Биир кэлим сырдык өҥнөөх сылгы араас бөдөҥнөөх атын өҥүнэн эбир курдук саба тибиирэн кэбиспиккэ дылы көстөр ойууланнаҕына чуоҕур сылгы дэнэр. Чуоҕур хас да араастаах кыһыл, хара, күөх чуоҕур. Күрэҥ сылгы кылаан түүтэ кытарымтыйан көстөр, түүтүн төрдө харатыҥы кугас, сиэлэ кутуруга сүрүн өҥүнээҕэр хараҥа. Элэмэс сылгы олус элбэх дьүһүҥҥэ арахсар: хара элэмэс, сур элэмэс, күөх элэмэс, кугас элэмэс. Күөх элэмэс кырыйдаҕына туртайар. Үрүҥ уонна күөх элэмэс сылгы ардыгар мунна түүтэ суох тэтэркэй өҥнөөх тириилэнэр, ону сиикэй мурун дииллэр. Онтута сылгы сааһырдаҕын аайы сүтүөхтээҕэр эбии улаатар. Ортотунан икки өттө үрүҥ, атына биир тэҥ өҥнөөх буоллаҕына ала сылгы дэнэр. Ала сылгы алатын Моһуонун арааһа муҥура суох. Ала сылгы алатын моһуонун арааһа муҥура суох. Дэҥ кубул ала сылгы диэн баар буолар. Аттанар өттүн өҥө атын, кымньыыланар өттүн өҥө туспа. Итинник сылгы үөргэ холбоһо мэччийэ сыттаҕына билбэт киһи хараҕын араара-араара көрдөҕүнэ тус-туһунан дьүһүннээх сылгылар сылдьалларын курдук көстөр. Сылгы сирэйин Ураанньыктаах, туоһахталаах, сиикэй, хатыр муруннаах маҥаас диэн бэлиэтииллэр, оттон сылгы түүтүн үс суолга араараллар: халтаҥ, ньылҕаа түүлээх, кыл түүлээх, куобах түүлээх. Сорох оҕо дьон ардыгар сылгыны ымпыктаан-чымпыктаан өҥүнэн-дьүһүнүнэн билиэхтээҕэр бэл саанан да кыайан араарбаттар. Дьиҥинэн да олус судургу. Ол олус судургу. Сылгы төрүөҕүттэн алта-сэттэ ыйыгар диэри кулун, онтон биир сааһыгар диэри убаһа. Биир сааһыттан икки сааһыгар диэри тый. Ити кэмҥэ ийэтин эмиэ сылдьа, эмэ сылдьар буоллаҕына эмник тый дэнэр. Сылгы икки сааһыттан үһүн туолуор диэри тиҥэһэ. Тиҥэһэ соноҕос, тиҥэһэ кытыт. Тиҥэһэ үһүн туолан түөрдүгэр үктэннэҕинэ кытыылыыр дэнэр. Кытыылыыр соноҕос, кытыылыыр кытыт. Сылгы түөрдүн толору туоллаҕына атыыра түөртээх соноҕос, тыһыта түөртээх кытыт. Соноҕоһу дьэ бу сааһыттан ыҥыырга да, сыарҕаҕа да көлүйэн айааһыналлар. Ити сааһыгар тиийэ илик сылгыны этэ-сиинэ ситэ-хото илигинэ айааһыыры кырдьаҕастар ыҥыырыгар самнар диэн сөбүлээбэттэр. Оттон олус дуулаҕатыйбыт, уонугар чугаһаабыт өссө ааспыт дохсун сылгыны айааһыыр туһугар туспа уустуктардаах. Биэстээх атыыры эмиэ соноҕос, биэстээх биэни эмиэ кытыт дииллэр. Дьэ ол оннугар биэһиттэн үөһэ саастаах сылгыны тус-туһунан сааһынан ааттаан араарбакка аты ат, биэни биэ, атыыры атыыр диэн онно сааһын эрэ эбэн этэн чуолкайдыахха сөп. 1954 сыл күһүнүгэр бөрөлөр мэнээктээннэр сылгыһыттар утуйар уубутун да умнан түбүк сүпсүлгэн бөҕөтүгэр түстүбүт. Солбуһа-солбуһа ат уларыта-уларыта түүннэри сылгы хаһыыларынан төттөрү-таары тибилиннэрии, кэлии-барыы биир кэм тэлэкэччийэ көтүү. Түүн хараҥаҕа бөрөлөрү куттаары күөллэр тумуһахтарыгар кулуһун уматабыт, тыас-уус да таһаара сатыыбыт, ол үрдүнэн син быыс-арыт булан хас да үөрү ыстылар. Биэлэри тартылар, кулуннары, убаһалары туттулар. Биһиги холкуоһу хас да үөр бөрө буулаата. Ардыгар ханан эрэ киэҥ сиринэн тэлэһийэн сүтэллэр, ол эрээри өр-өтөр буолбаттар, хат күөрэйэн кэлэ тураллар. Ыаллыы сытар холкуостарбытын эмиэ аймаатылар, түүн бөрө улуйан эҥсилийэр энэлгэнин мэлдьи истэбит. Уйбааҥкалар диэн Балаҕаччы ыалыгар хоно сыттахпына, түүн сутаабыт бөрө тэлгэһэ иһигэр киирэн мас мастыыр сиргэ кэлэн улуйан уубутун аймыһырта. Ыаллар эһэлэрэ маҥхайа сатаан баран мэктиэтигэр ыыстыйбыт баттахтаах сүүһүгэр чугаһаабыт балык айах Уйбааҥка оҕонньор хата кини чуора сэргэҕэ сүрдээх ити күтүр аны дьиэҕэ киирэрэ буолуо диэн хос сиэннэрин мэник-мэник тэник кыра ыамайдары куттаталаан дьээбэлиир. Адьырҕалар ардыгар аҥаардас көрүлээри эрэ үөр биэлэрин убаһалары укулуннары сырса сылдьан тарда-тарда бэрт кыратык эрэ сии-сии сорохторун өссө отой да бүтүн хаалларан быраҕан кэбиһэллэр. Бөрө тардыбыт сылгыларыгар аах суруллар, Тиис суолун сүгэнэн суора-суора, эттээн холкуос ыскылаатыгар туттарабыт, улахан тымныыга дордоччу тоҥмут сүөһүнү астыыр бадьыыс үлэ. Тиит маһы кырыылаан ытаһа оҥостон, онон тоҥсуйан сүлэбит. Ахсынньы хаҥатыгар биир күн Лэгиэнтэйэп Кууһуманы кытары улахан эбэттэн Таас Харах диэн атыыр үөрүн Мундулуҥдаҕа аҕалан ыраары гыммыт биэлэри туһунан араартаан баран сылгы иитиэхтии сытар Быралгыга хоннубут. Баһылай дьоно Балаҕаччыга көһөннөр бэйэтэ эрэ. Сарсыарда бэрт эрдэ туран аттарбытын ыҥырдаталыы охсоот, Кууһумалыын сып-сап чэйдээт субу Айдаҥҥа ойутаары олордохпутуна үөскэ сылгыларыгар от тэлгэтэ киирбит быралгы тыын быһаҕаһа тыынан сүүрэн мэҥилээн кэлэн ааны өҥөйөн туран сиэллээх уолун үөрүн бөрөлөр ыспыттар, бэйэтэ кыылы соһон кэлбит, тахсан көрүҥ диэт төттөрү мэлис гынна. Биһиги соммут үрдүгэр түһээт, үтүлүктээх бэргэһэбитин сүүрэн иһэн кэтэ-кэтэ Кууһумалыын үөскэ далга тэбиннибит. Быралгы оол курдук хайы-һахха бүтэйгэ тиийэн сиэрдийэ аннынан төҥкөйөн искэ киирэн эрэр, кыбычаал кэтэҕэр сиэллээх уола барахсан түөрт атаҕар дьыраччы тэбинэн байа байааттардаабыт сылгы сүһүөҕүн була сатаабытыныы хамсаабакка нөрүйбүт. Далга тиийэн Кууһума биһикки көрбөтөхпүтүн көрдүбүт. Сиэллээх уола сиринэн соһуллар хойуу уһун кутуругар бөрөнү соһон кэлбит. Бөрө өлбүт, бөртөлөөх тыстаах атахтарын сатамньыта суохтук мээнэ быраҕаттаабыт, уота өһөн эрэр ап-араҕас харахтарынан мэндээриччи көрбүт, тордуох аһыылара кыа хаан буолан килэйбиттэр. Холхуоспут уһуу Атыырдарыттан биирдэстэрэ сур өҥнөөх дьөһөгөй оҕото кыылы кытары охсуһан, уйуһуйан сэниэтэ эстэн, агдатан иһэ кыыкыныы-кыыкыныы ис-иһиттэн эҥсэн пуус гына тыынар, тыбыыран тарылатар, ол аайы икки таныытыттан үрүҥ чаан бургучуйар. Төһө да сэмээр чугаһаатарбыт сиэллээх уола арбаллыбыт көҕүлүн быыһынан сибиэркэлээ сибиэркээбиттии кыҥастаһаат эмискэ туора ыстанна. Кыыла өлбүтүн билэн, тэбиэлэммэккэ эрэ кыараҕас далы кыйа хаста да эргийдэ. Бөрө айаҕыттан хойуу хаан санньылыйа тохтон субуллар. Сиэллээх уола хаһан да үрдүгэр быаны-туһаҕы көрбөтөх сүөһү. Атыыр бүтэй Кынатын бата кэлэн дал иһигэр кииртин кэннэ Быралгы сүрдьүгэстэри анньыталаан сабан кэбиспит. Маннык буоллаҕына син биир туттарбат сэниэлээх эбит, кыбычаалы арыйыҥ диэт Быралгы соруйбутугар биһиги улахан далы кытары ситимнэһэр кыбычаал сүрдьүгэстэрин сулбурута тыыталаатыбыт нөҥүө тахсар өттө сабыылаах. Сиэллээх уола кыбычаал иһигэр киирэн баран дьэ сыһыйбыкка дылы буолла ханан да бааһа-үүтэ суох ол оннугар мэктиэтигэр сайыыга түспүт сүөһүлүү уу чаккырас буолуор диэри тиритэн түүтэ биир кэм будьуруйар. Нөҥүө-маҥаа туран атыыр сиһин хойуу көҕүлүн сиэлин иһин имэрийбиппитигэр кыһаллыбата. Бэйэтэ да үөрүн батыһыннаран киһи баар өтөҕөр иччи оҥостубут икки атах атахтаахтарыгар өрүһүйтэрээри чуо манна сылгы иитиэҕэ баар сиригэр кэлбит. Быралгы өттүгэр эйэҥэлии сылдьар кыыһыттан удьурҕаа уктаах быһаҕын ылан бөрө ытыран баран ытыстыбыт сыҥааҕын араарбакка эрэ хойуу сүүмэх кылы хаста да төхтөрүйэн быһыта баттыалаата. Кууһума бөрө арахсаатын икки кэлин атахтарыттан ылан кэннинэн хааман дал таһыгар туора соһон таһаарда. Кутуруга сарбылларыгар бөрө соһулларыгар да атыыр төрүт хамсаабата. Мин алын сиэрдийэҕэ үктэнэн туран атыыр сэҥийэтин тарбыыбын. Атын кэм эбитэ буоллар сиэллээх уола бу курдук иһийэн эйэргэспит иһийэн эйэргэспэт сүөһү. Эргитэ сылдьан бөрөнү чинчийэн көрдүүбүт. Баһын уҥуоҕа үлтүрүйэн хачыгырыы сылдьар, хас да ойоҕоһо тостубут, моонньо унньулуйан уһаан хаалбыт. Бөрө ыарахана диибин диэн туома иһигэр тобус-толору өрүс тааһын симэн кэбиспиккэ дылы, бэйэтэ да улахан улахана үскэлэ сүрдээх, омуна суох убаһа саҕа. Бу айылаах ардай аһыылаах тугу киһилиэй, кулуннар эрэйдээхтэри биирдэ быһа хадьырыйан кэбиһэр буоллаҕа диир Быралгы. Убайым Кыра Баһылай Линдэҕэ бил бултуу сылдьан кыттыгас киһитин ытын бөрө туппутун саллан сөҕөн кэпсээччи. Өрүс үөһэ мыраан оройугар табатын туркутугар табахтаан бусхата олордоҕуна, арай уҥуоргу хочо үрдүгэр үрдүк сырайынан сүрдээх улахан бөрө муҥ көтүүнэн ойуолаан түспүт да бэйэтэ да кыыл өҥүгэр тутайан ыраах хаалан иһэр доҕорун ытын сүүрбүт тэтимин кыратык да кубулуппакка ыт куобаҕы тутарын кэриэтэ сиһин ортотунан туора уобаат өрүс нөҥүө кытылыгар өрө харбыалаан тахсан түҥ түбэ иһигэр киирэн кыырайа турбута үһү. Дьэ күүс-уох, кыах кыыл диэтэҕин, аар тайҕа биир сүдү харамайа бөрө күтүр. Хайа баҕарар харамай, ол иһигэр киһи эмиэ алҕас быстах балаҕайга былдьатара диэн баар суол. Бөрө үөр сылгыны чуҥнуу сылдьан баран иҥсэтэ батарбакка тутан сиэри саба түспүт быһыылаах, сиэллээх уола үөрүн көмүскээн биллэн турар бөрөҕө суоһурҕаннаҕа, тэбэн табайан ытыран оҕустаҕа. Үчүгэй кыахтаах атыыр соҕотох бөрөҕө иннин биэрбэт, үөрүн ыстарбат. Дьиҥинэн тура күүһүнэн сылгы бөрөтөөҕөр төһө эмэ кыахтаах. Ону ардай аһыыбыт тыҥырахпыт суоҕа уонна айылҕабыт айбытынан бөрөтөөҕөр арыый мөдөөппүт, мөдөөммүт, көнтөрүкпүт алдьатан эрдэҕэ. Баламат кылыстаах үөр бөрө хайдахтаах да атыыры киһилээбэттэр, тула өттүттэн тэҥҥэ саба түһэн мөрөйдөөн, соһулла сылдьан иҥиирин былчыгын быһыта тыытан син биир охтороллор. Сылгы күөн көрсөөччүтүн өстөөҕүн эмискэ эргийэ түһэн баран икки атаҕынан тэҥҥэ куус гына тэбэр үгэстээх. Сиэллээх уола баҕар суоһурҕанан оннук тэбээри кэннинэн чинэккэлии сыртаҕына бөрө баламатыгар харса суоҕар түһэн алҕас туттан кутуругуттан хабан ыллаҕа. Уһун сайыны быһа бырдахтаан күлүмэнтэн быыһанаары хара тыаны кэтэн дугуйдана сылдьан атыыр дэйбиирдэринээҕэр кутуругун окко-маска сыбаан сымалаҕа лаҕыай курдук ньаҕайдаан дэлби иилиһиннэрэн кэбиспитэ иһэгэйдэнэн бэйэтэ хас эмэ хаттыгастаах быа-туһах кэриэтэ бөҕөргөөтөҕө. Аар Ардыгар дэҥ, сылгы кутуругун сымалалаах үөл титириккэ эрийэ охсон бааллан өлөн хаалар түбэлтэлэрэ кытары баар буолар. Ити курдук, иҥнэн баран быһа тардан быыһаммыт мултуйбут кутуруктаах ынах сүөһү киһи хайа да холкуоска көрөр. Кутурук ол айылаах иилистибит хойуу сүүмэктэригэр батары киирбит бөрө сэлгиэхтээх аһыылара хантан арахсан биэрэ охсуохтарай өссө эбиитин өчөһөн соһуллан сылдьар кыыл киэннэрэ, биллэн турар, атыыр сиргэнэн тыын быдьаһыгар көппөрөҥнөөн күөдүлгэхтэнэ-күөдүлгэхтэнэ бөрөнү өрө эһэн таһаара-таһаара туох да харса суох тэбиэлээн куһуйдаҕа. Сылгы кырыылаах тоҥ туйахтарынан ыраахтан кууһуннара сылдьан биир эмит түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн кыылы үчүгэйдик таптаҕа, хара тыа ардай аһыылааҕа өллөҕө ол. Мин урут хаһан да сылгы бөрөнү кутуругар бу курдук соһон кэлбитин туһунан кэпсэли да истэ илигим. Атыыр ол Олус уйуһуйан, ииримтийэн быһыыта алдьаммыта буолуо диэбиппит хата туох да буолбатах, дал аанын арыйан кэбиспиппитигэр сиэллээх уола иҥэрсийэ-иҥэрсийэ арыы талах саҕатыгар тоҕуоруспут убаһалара араарыллан бэйэлэрэ эрэ хаалбыт биэлэригэр тиэтэйэ-саарайа сиэлэ турда. Бу обургуну көрөрө, өйө сүрдээх эбит ээ, адьырҕатын араартараат соруга бүтэн бардаҕа ити. Кууһума куобах үтүлүгүн уоһунан илиилэрин таһааран наҥналлан туран ол курдук атын аҕай ыһыллаҥхайданан үөрүгэр тиийэн эрэр атыыры одуулаһар. Мин үөр биэлэрин ахсааннарын сирийэн ааҕан көрөн баран дьаҕыллаах көҕөччөр биэтэ суох диэн дии охсобун. Талах иһигэр көстүбэт дуо Кууһума олойо-олойо кыҥастара эл суох Сэндэҥэ арыы талах иһигэр биэ буолуохтааҕар ытта сылдьара көстүөх курдук, хаар маҥан уонна саһыл кэрэ өҥнөөх икки биэлээҕэ хаһыыга сэргэстэһэн тураллар, туох да быһылаан тахсыбатаҕыныы, хата бэйэ-бэйэлэрин ытырбахтаһан эйэргэһэллэр. Быралгы иитиэҕин сылгыларыгар салгыы от тэлгэтэн аһаталаан баран бөрөтүн сүлээри дьиэтигэр хаалла, Куума, Кууһума биһикки били сиэллээх уолун үөрүгэр баар биир биэ суоҕун иһин ыксал-тиэтэл бөҕөнөн Атыыр хаһа сылдьыбыт сиригэр Мундулуҥдаттан түөрт биэрэстэ кэриҥэ ыраах сиргэ Барчалыыр күөлүгэр ойуттубут. Сэрэйбиппит курдук бөрөлөр биэни туппуттар, суолларыттан көрдөххө икки дуу, үс дуу бөрө быһыылаах иһэ тоҕо тардыллан баран саҥа бөһүйэн эрэр сылгыны сонно астаан кэбистибит. Мин төттөрү кэлэн быралгыттан сыарҕа ылан аппын көлүйэн сиэн этин лөглөччү тиэйэн айдаҥнаатым. Кууһума сылгыларын көрөөрү сиринэн барда. Сурах хоту иһиттэххэ, өрүс уҥуор сытар атын да нэһилиэктэр холкуостарыгар бөрө олус элбээн, сутаан, бэл дэриэбинэҕэ киирэн, баалла сытар ыты кытары тутан сиэбит сурахтара иһиллэр. Холкуос сылгытын харса суох тардан хоромньу бөҕөтүн таһаарбыт адьырҕалары дьарык оҥостон ханна да сонордоһо сатаатылар. Аҥаардас биһиги холкуоспут сириттэн булчуттар кыс устата сүүрбэччэ бөрөнү өлөрдүлэр. Ити сыл сайыныгар Бытаһыттар түмсэннэр, ол иһигэр биһиги кыра Баһылайбыт эмиэ эсэһит ыттары илдьэ сылдьан, Муҥхаарыма үрэҕин кырдалларыттан хас да бөрө хороонун, бытатын буланнар, адьырҕалар оҕолоро борбуйдарын ситэ көтөҕө иликтэринэ дьууктаатылар. Киһи өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалар олоҕуҥ устата тухары хаһан даҕаны умнуллубат бэлиэ күннэр, түгэннэр баар буолаллар. Күһүн балаҕан ыйын эргэнигэр биир күн Харачаас атыыр үөрүттэн быстан хойутаан төрөөбүт биэ кулуннуун сүппүтүн көрдүү Дээҥдэҕэ бардым. Саҥа тутуллубут үргэлим барахсан эттээх ат куоттарбытын ситэ сатаан эрэрдии соруктаах аҕайдык иннин хоту кудуччу хааман харбыалаһар, биир кэм олуктан олугун аһара түһэрэн хардарар. Исийээнэп таҥара саҕана улаханнык хаһыҥнаталаан, лоһугураччы тоҥоро сылдьан баран кэлин эмиэ хат сылыйан эрэ ириэрэн кэбиспитэ, ат туйаҕын анныгар күһүҥҥү ардахтар ууларын тото испит сир кырса бып-бырдырҕас, дохсун дуолан ат иһэҕиттэн ыһыллыбыт инчэҕэй буор ардыгар көхсүбэр сирэйбэр кэлэн түһэр. Аны аҕыйах хонугунан Бокуруоп күнэ үүнүө, дьэ ол кэннэ биллиэ, айылҕа барахсан быйылгы күһүнүн дьүһүнэ туох хайдах буолуон. Хаардаах, үллүктээх баран биирдэ тоҥорор дуу, харымнаан хамылар дуу, хараннан. Сарсыарда халлаан арҕаа саҕаҕынан мөлөөннүк устубут быстаҕас былыттар күн ортотун саҕана хойдон, ээр-сэмээр халҕаһалыы анньан бэйэ-бэйэлэрин кытта силбэһэн бардылар. Тыалырда, хаар түһэр чинчилэннэ, дэҥ биирдиилээн бөдөҥ хаар тэлээрэ-тэлээрэ от-мас быыһыгар симэлийэр. Аллараа үөһэ уолбуттара ааһан Харачаас үөрүн батыһыннаран мэччийэ сылдьыбыт бэтэрээ аҥаар сытар от үрэх баҕарахтарын сискэ тахсан көрдүгэннэрдээх маардары эҥини барытын сирийэн көрө-көрө Баһымдьы Толооно диэн ат ааттанар сиргэ кэллим да, ити тухары кулуннаах биэ көстүбэтэ, сэдиптэрэ да суох. Баҕар, эрдэ төннүөм дии санаан ыһык ылбатах киһи күн ортото хайыы-хахха аччыктаан быһыытыйдым. Ол эрээри өссө да эрдэ диэн салгыы Дээҥдэҕэ түһүннүм. Былыт саҕахтары холботолоон халлаан биир кэлимсэ бүрүллэн лүҥкүрэн хаалла. Аны тыал улам-улам күүһүн-уоҕун ылан силбиэтэнэн барда. Сылгы көрдөөн баҕар манна тураайаллар диэн уорбалыы санаабыт сирдэрбин хас биирдии көлүйэ, дүөдэ баар сирин тыалтан-куустан саһан дьорҕойон туралларын аны көрбөккө ааһыам диэн алар тыалар, арыы талахтар кэтэхтэрин, хоннохторун, быттыктарын түөрэтин кэрийэн, эргийэн, Дээҥдэҕэ букатын борук-сорук бырагылдьыйбытын кэннэ тиийдим. Күн кылгаан уонна халлаан хас хаттыгастанан халыҥнык былытыран эмискэ үөл-дьүөл буола оҕуста. Тыал сэллээтэ, иһиллээн ыла-ыла дөрүн-дөрүн тохтуу-тохтуу үрэн сирилэтэр. Ирбинньик-сарбынньык инчэҕэй бөдөҥ хаар түһэн намылытар. Сороҕор ити-бу көстүбэт будулҕана буолан ыла-ыла астар, онтон эмиэ тэллэҥнэппитинэн, куоҕаҥнаппытынан барар. Күһүҥҥү бастакы көп хаар сүүйэн ылбыттыы ып-ыраас дьэҥкир салгыны эти-хааны дьикти сэргэхтик эймэнитэ хамсатар. Бу иһэн икки улахан арыы ычыкыны холбуур ороххо ииппит тэптиргэлэригэр биир туус маҥан табысхаан иҥнэн тэйгэйэн турарын көрдүм. Саҥа иҥнибит, туох да тыыппатах, сылгыһыт уолаттар туһахтара буолара чуолкай. Сайын оттуу ыһытан отууламмыт чолоохтору чолоохтуур көлүйэбитин аастым. Бачча кэлбиччэ тумус тыаҕа тиийэн баран төннүөм дии санаан аппын соруйан биэрдим. Арыый сырдыга буоллар бэрт буолуо эбит. Сылгы баар сиригэр түбэстэххэ суолунан киһи эрэйэ суох булуох хаара сири туртата оҕуста. Дьиҥинэн хаар түспүтүн кэннэ хас да хонон баран кэлэр ордук этэ. Суол таһаарбыттарын кэннэ билигин Ханна эрэ тыаҕа хойуу оттоох мастаах бүөм сиргэ тыалтан-куустан саһан бүгэн турдахтара. Арыы ычыкыннар истэриттэн кылбаа маҥан хабдьылар бэбигирии-бэбигирии өрө саргынайан тахса-тахса тайааран тиийэн соччо ырааппакка чугас түһэллэр, тыас иһиллэнэрдии чонойон олоро түһэ-түһэ көп кыраһа үрдүнэн сис туттан сис тутан баран сүүрэн ибигирэһэллэр. Дээҥдэ тутум саҕа кэнчээрилээх оттоммут ходуһата кэннибэр хаалла, аны мантан ынтах күр, луҥха, лаҥха, сэтиэнэх, хачыгырас хаппыт талахтаах эмиэ да үөл үөттэрдээх алыылар сэлэлии сиэттиһэллэр. Борук-сорукка ол курдук дьулугураабыт бөдөҥ тииттэрдээх тумус тыа Тыата көстөр, урут бу эҥээр эмиэ оттуу сылдьан баран кэлин сирэ дьүүрдэйэн, саас халаан уута халдьыгыраччы сүүрдэн сир тымыра гынан куоһаан кэбиһэн түөрэтэ хаһырыа уонна куобах уоһа буолан бырахпыттар. Хатыйыс сигэ күрүөҕэ тоһоҕолорго эмэҕирбит сиэрдийэлэрин элээмэлэрэ уруккуну ааспыты кэрэһилээн хорохолонон тураллар, иҥнэл-таҥнал түһэн сыталлар. Биэбин мантан булбатым да, Айдаҥҥа төттөрү төннүөхтээхпин. Икки эрэ көстөн ордук сири үргэл атара сэлиинэн кудуччу түстэҕинэ өр гыммат, сөпкө тиийиэхтээхпин. Хаарга баҕар суол-иис баара буолаарай диэн көрө иһэн өс киирбэх эмискэ сылгы суолугар кэтиллэ түстүм. Хаар маҥнай үллүктүүрүн саҕана ааспыттар, омооно эрэ биллэр, өссө арыый хараҥата эбитэ буоллар киһи түбэһэ таба көрүө да суох эбит. Чопчу мин көрдүүр биэм кулунун кытары. Суолу хайан хойуу үөттэр быыстарынан орҕочуйар кыыл-сүөл удьаратын батан кэҥэс соҕус ырааһыйаҕа киирээппин, үргэл хотугу эмискэ хорус гына тохтуу биэрдэ, ону кытары тэҥҥэ тэйиччи аттаах киһи сибикитин билэн, биэ кистээн дьырылатта. Аппын үөккэ иҥиннэрэн баран Түһүөм ыккардыгар Харачаас үөрүттэн быстыбыт дьаҕыллаах тураҕас биэ мөскөччү уойбут киһи таптыах курдук мору-мотоҕор сиэр өҥнөөх кулунун батыһыннарбытынан аттыбар содьороҥноон кэллэ. Ол иһин атаҕын оһоллоон үөрүттэн хаалбыт, кулуна ийэмсэх муҥутаан арахсыбатах, сылгы баҕатын маска батары үктүөн эҥин сөп, Кыра да тоһоҕос тостон искэ хааллаҕына улаханнык эрэйдиир, элбэх буолан суулларын ыраастаатахха эрэ түргэнник үтүөрэр. Дугуннарбат хаҥас илин атаҕын дэлэҕэ сүгүн туттара сылдьыа, атын аҕай садьыаланар. Хайа да түөрт атахтаах илин атаҕа эчэйдэҕинэ сир өппөт, хата ол оннугар кэлин атаҕа буоллаҕына син барбахтаһар. Үргэлбин сиэтэн Дээҥдэҕэ баар бастакы эһиилээх окко диэри сатыы кэллим. Ити тухары кулуннаах биэ кэннибититтэн саппай уопсан батыстылар, Биэ улаханнык бадьыыһырбыт, лаппа доҕолоҥнуур, харса суох иннин хоту дьүккүҥнээн нэһиилэ сүгүллэҥниир, бэйэтэ ырбатах, туруга үчүгэй. Дьөһөгөй оҕото барахсан өйдөөҕүн өйдөөх өрүһүйдэҕинэ, икки атахтаах өрө эрэ өрүһүйүөн өйдөөн, иччиргээн батыһан хаалбакка буола сатыыр. Кулуна ийэтин иннигэр арыый куота түһэ-түһэ тохтоон кэннин хайыһан бу эн хайдах буолан бачча бытаардыҥ, кытаат, хааман ситэн иһиий диэбиттии будьурхай сиэлин көҕүн хамсатан Баһын быһа илгистэ-илгистэ көрөн кэтэҕин кэтэһэн тойтоллон турар. Биэ атаҕын оһоллооботоҕо эбитэ буоллар, сибилигин тута төннүөхтээх этим, онтукам хатаммата. Бу тэтиммитинэн айаннаатахпытына сарсыарда биирдэ өтөхпүтүн булууһубут. Хадьымалга киирэн оттоох күрүөҕэ аппын баайдым. Хоҥсуоччуга иирбит көнтөспүн сүөрэн, суларбын устан ылан биэҕэ кэтэрдэн баран, дугуннарбат илин атаҕын такытан, хараҥаран Туома муннубар тиэрдэн көрдүм, сэрэйбит курдук, баҕатын хайа үктээбит. Ити ыккардыгар халлаан улам-улам им-балай буола хараҥаран барда, мин толкуйдаан көрөн баран хонордуу быһаарынным. Урут да сиргэ элбэхтик хоммут киһи буолан үөрүйэхпин. Бэл, бытарҕан тымныыга аһаҕас халлаан анныгар кулуһун уотугар да түүнү атаарылла атаарыылар бааллара. Сайыҥҥы саары саҕанааҕы хара күөх оттон сыыйан ылан биэлээх кулуммар быраҕан биэрдим, хаппыт үөтү тоһуталаан кулуһун отуннум, били баарыын көрбүт куобахпын баран туһаҕыттан устан аҕаллым, үөрүөм иһин саҥа иҥнибит. Испиискэбин мэлдьи бэйэбин кытта илдьэ сылдьарым бу сырыыга эмиэ туһалаата. Ол турар сириттэн От турар сириттэн ойуурга чугас бу эҥээр хатыҥ булкаастаах тыалаах уолаттар бүтэй тута сылдьан күрүө тоһоҕотугар бэрт модьу үөл хатыҥ туоһун кэтэрдэн кэбиспиттэрин ылан сэрэнэн түөрт муннуктуу хайытан бүүрэн тоһоҕолоон талаҕынан кылдьыылаан тордуйа оҥоһуннум, онтубар хаар симэн баран сэмээр уокка сырайан ууллардым. Маҥнай утаа тордуйам уот салаабыта чачыгырыы түстэ, тас субата түрүтэ баран мунньараҥнаата, ханньараҥнаата, онтон оннун туойун булбуттуу уоскуйан биир кэм уот суоһугар бэринэн дьэҥкир ууга дьирибинии хамсаата. Сотору соҕус кытыыта бырдьыгынаан кыынньан барда, устунан оргуйан өрө тэптэ. Бу үйэҕэ кыыннаах быһахпын өттүкпүттэн араарбакка сылдьыбыт бэйэм умнан хаалларан кэбиспиппин. Ити курдук чугас туртайан Көстөр хатыҥнарга тиийэн хата бэрт дөбөҥнүк чэрии булан логлорутан аҕалан илдьиритэн оргуйбут тордуйалаах уубар куттум. Чэрии барымтыата сүрдээх, сонно саһарчы хойдон чэй чэйинэн буола оҕуста. Табысхааным тириитин илиибинэн хайытан ньылбы тардан кэбистим, эмиэ оннук илиибинэн эттээтим. Бүөрэ бүтэй да буолбатар эмис Куобах буолан биэрдэ, эмис куобах буолан биэрдэ. Ытыгыраабыт сыа оҕотун ылан уоппар бэристим, эһэкээн үөрэ-көтө сырдьыгыначчы салаан кэбистэ. Баарын сон, быарын сонно айахпар түһэрэн бэрт минньигэстик сэлибир гыннардым. Үөт лабаатын тоһутан хас да гынан куобаҕы этин үөллүм. Бэрт уһуннук букунастым да, кыайан буһа охсон биэрбэт ас буолан биэрдэ. Таһа сорох сиринэн бэл хоруорар, оттон ис симэһинэ сүүрэ турар. Ону ол диэбэккэ тотуохпар диэри иһиэтим. Куобаҕа сылгы инитэ дииллэр, кыдьык да оннук, ис муотараҕа барыта үүт-үкчү сылгы иһин курдук. Сылгы этэ сиикэйдии сиэнэр буоллаҕына, куобах да этэ тоҕо сүүрүҥүйдүү сиэниллиэ суохтааҕай дии саныыбын. Санаан көрдөххө, хамсыыр харамайдартан киһи эрэ аһын-үөлүн буһаран сиир, уоннааҕы бары үөн-көйүүр, көтөр-сүүрэр Кыыл-сүөл айылҕа хайдах биэрбитинэн үссэнэллэр. Баҕар ол да иһин ордук тулуурдаахтара, чэгиэннэрэ, чэбдиктэрэ буолаарай? Миэхэ араас санаалар киирэллэр. Киһи тугу ыытарбатаҕа баарай, ордук соҕотох хаалбыт, бэйэҥ бэйэҕэр эрэ сылдьар кэмнэргэр. Уһун сайыны быһа от үлэтин кытта тустан, хатан, кыра айан-сырыы аайы тириппэппин, куруук кураанах кэриэтэ иппиччигэстик сылдьабын, онон тоҥмоппун. Куобаҕым этин тото сиэн, хойуутук Барбыт оргуйбут чэрии чэйбин утаҕым ханыар диэри тордуйаттан иһэн баран, аппын сыбыдахтаан ыҥыырын күрүө сиэрдийэтигэр иилэ бырахтым, бэйэтин өртөөн аһаттым уонна кэбиһиилээх от үөһэ тахсан чыычаах уйатын курдук хастан, утуйардыы оҥостон кэтэх тардыстан сыттым. Атым дьиримин төлөрүтэрбэр холун бирээскитэ киһи илиитин хаарыйар буолбут. Ити аата тымныы күннэр, түүннэр сибикилэрэ. Сайын Оройугар өҥүрүк куйааска кэбиһиллибит чээлэй чэчиктээх сир симэҕин кытары буккуспут күөх от минньигэс сытаастыктык дыргыйар. Халба да быдала от төбөтүн сыыйа сыыйан баран сырайбын кычыгылата-кычыгылата син өр сыттым да, тоҕо эрэ уум кэлэн биэрбэт хайдах эрэ ураты уоскулаҥ турукка киирэн хаалбыт курдукпун. Түүн тыал отой астан хаалла. Халлаан былыта ыһыллан, сулустар сытыытык чаҕылыһан дьирибинэспит тинэн бардылар, аһаҕас халлаан анныгар хонор диэн бэйэтэ туспа дьикти түгэн. Сылгылар эмиэ түлүк түүн күөйэ көтөн кэллэ диэн утуйар санаалара суох быһыылаах тыбыырса-тыбыырса хараҥаҕа аһаан тиистэрин тыаһа биир кэм мэлии тааһын тохтуу-тохтуу тардарга дылы күрдүргүүр. Ол быыһыгар биэ оҕотугар ымманыйан иҥэрсийэн ылар. Ханна эрэ ытыс таһынар ыас хараҥаҕа сыбар тыа иһигэр атыыр модьугу кутуйаҕы үргүтэн уһуутуура иһиллэр, тыһыта хатан аҕайдык күлэн саһыгырыыр. Кулуһунум уота төһө да маһа сүтэн бүтэн сөҕүрүйэн бардар өтөр-өтөр пус-пас тыаһыыр, түүҥҥү олох ити сэмэй симик тыаһа ууһа барыта бииргэ холбоспута уран уйулҕа уһуу тыынын эбии эймэнитэн, иһирэх иэйиилэр куккун-сүргүн атын аҕайдык, астыктык кутукуната хамсатан кэлэллэрэ кэрэ да буоллаҕа. Мин кыраман үрдүккэ чокуур кыымыныы сырдыргыы саҕаллар тэбэнэттээх имнэнсэр сулустары одуулуу сытаммын, соҕотох киһи тулалыыр эйгэтин кытта бэйэтэ эрэ хааллаҕына буолар үгэһинэн арааһы, элбэҕи эргитэ саныыбын. Оо, олох уостубат будулҕаныгар, оргуйар үөһүгэр ахсымнык да элэҥнээн ааһаллар эбит ээ, оҕо саас элэккэй кэмнэрэ, эмньик кулун кэриэтэ эдэр саас үтүөкэн сыллара. Тээкиччэ эбэ үрдүк өтөҕөр күн сирин көрүөхпүттэн, сэрии кэмигэр эбэм Маарыйа эмээхсин бэйэтин сылаас күөнүгэр ииттэ ылыар диэри сылларым, олоҕум букатын туспа олуктара буоллахтара. Ол ааспыт күн-дьыл үрдүк арҕаһын кэтэҕэр саспыт сыллартан уйулҕаны уйуһута хамсатар үгүс да араас дьикти иэйиилэр, өйдөбүллэр хаалбыттар. Сорохторо олус да истиҥ, иһирэх, атыттара харах уутун харса суох халытар, аһара да ыар, ынырык өйдөбүллэр эбиттэр. Тээкиччэҕэ олорбут оҕо сааһым сылларын отой субу баар курдук дьэҥкэтик өйдүүбүн, саныыбын. Дьонум бары чэгиэн-чэбдик эрдэхтэринээҕи оҕо сааһым саамай дьоллоох күннэрэ. Төрөөбүт балаҕаным таһа, хас да мааны сэргэлээх тэлгэһэм иһэ, харахтарбын симним эрэ отой субу баардыы илэ-бааччы көстөн кэлэллэр уонна мэлдьи күп-күөх чаҕыл халлаантан тыгар Сып-сырдык күн уотун сарпа сарадах сардаҥалара кинилэр күөннэригэр күлэ-үөрэ, өрө тэйэ дьэргэлгэнэ оонньоон, наар дьол кыымынан эрэ саҕылла, тырымныы тураллар. Кэрэ да өйдөбүллэр, дьоллоох оҕо саас, онтон ордук үтүө өрөгөй күннэр киһи олоҕор ама бааллар үһүө. Ийэм, Ийэккэм барахсан сырдык мичээрэ, эбэм Лөкүөрүйэ наҕыл, холку эйэҕэс мөссүөнэ, эһэм Хара Өлөксөй хаһан да тымтыбатах кыра оҕолуу киһи эрэ аһыныах мыттыйбыт сэргэх сэбэрэтэ, хахха-дурда буолбут таайым Нуолур Бүөтүр үөрэн-көтөн сэгэччи туттубут дьүһүнэ, оо, дьонум барахсаттар. Балаҕаммыт ыалдьыта-хоноһото үгүс да буолара ээ, аһаҕас ааннаах киһи атахтаах ыаллар дэтэр этибит дии. Саас, сайын сир ийэ барахсан һилигилии ситэн, киэркэйиэҕинэн киэркэйэн, нуоҕайан-нусхайан ахан турдаҕына, ийэм дьүөгэлэрин кытта өтөхпүт араас дьэрэкээн чэчигинэн ситэри симэммит үрдүк ньууругар мустаннар, саһыарбыт санааларын ситимин сатаан өһүлэн, аймаммыт киччим санааларын аанын аһан, ирэ-хоро, дуоһуйа ис-истэриттэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн күлсэр-салсар, көрүлүүр-нарылыыр да этилэр ээ. Биһиги саҥа дьоройон эрэр кыра кыргыттар кинилэр эгэлгэ ырыаларын-тойуктарын сэргээн да истэрбит. Хомоҕойдук хоһуйбут, тупсаҕайдык туойбут күн эгэлгэ ырыалар ырыалара хоһоонноро уос номоҕуттан түспэккэ ылланар, устанар ууну сомоҕолуур, сүүрэр ууну сүрүннүүр, кэрэни кэрэхсиир саха саҥалаахха эрэ барытыгар биллибит ураты айдарыылаах уус тыллаах Лэҥкэй Аана, Куонаанова Аана Өрө өгдөс гына-гына иэйэн-куойан ахан ис-иһиттэн илбиһирэн этэн-тыынан сэгэлдьитэ олорор дьүһүнэ-бодото букатын бу көстөргө дылы. Улуу ырыаһыт дьоло суох дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Лэҥкэй хоойго сытар холоонноох доҕор диэни көрсүбэккэ, төрөтөр оҕо төлкөтө диэни билбэккэ иэримэ дьиэни иччилээбэккэ эдэркээн сааһыгар бу орто туруу бараан дойдуттан барбыта ыраатта. Арай Ырыалара-тойуктара кини аатын үйэлэргэ ааттатар кэнчээри ыччатын кэриэтэ кэннигэр хааллахтара. Төрөөбүт Кыргыдайым сирин дьонун-сэргэтин, оҕо сааһым доҕотторун дөрүн-дөрүн көрсөрүм. Ханна да буоллун, хайа да өттүттэн сүтүкпүтүн булсубут дьоннуу айманан, хайаан да астына, дуоһуйа сэһэргэһэн, кэпсэтэн арахсарбыт. Бу санаан көрдөхпүнэ, отой бэҕэһээҥҥи курдук. Таһарахтыыр уола Ыкынаачай ынах айахтыы сылдьан эбэм Маарыйа илдьитинэн миигин атын сыарҕатыгар олордон Быркылаахха аҕалбыта. Мундулуҥда эбэҕэ кыстаабыт, сайылаабыт умнуллубат үтүө кэмнэрим. Сэрии ыһыллара. Муосталаахха балыктаспыт хас да сайыным, уот алдьархайа. Кэмигэр ардыгар күн-дьыл уһаабыт курдугун иһин, кэлин эргитэ санаан көрдөххө, оо, түргэн күлүмэх да эбиттэр ээ, санаа ытылҕаныгар эрэ хаалбыт олорон кэлбит олоҕум умнуллубат ураты күннэрэ, түгэннэрэ элэстэнэн ааспыттара. Үлэ уонна үлэ эрэ. Ыар санаа сыппах быһахтыы аалар ыар туругуттан быыһаан ылан аралдьытааччы, араҥаччылааччы, муҥур санааҕын бохтутан үрүҥ тыыҥҥын өллөйдөөн өрүһүйээччи, үлэһит буолуу, оҕо эрдэхтэн үлэни таптыы үөрэнии улуу дьол. Солото суох наар үлэни эрэ өрө тутан сылдьар киһи хаһан да быстан-ойдон биэрбэт дииллэрэ кырдьык. Бэл, кэм-кэрдии устарын да билбэт, ахсарбат буолар эбиккин. Хайыы-һахха 25-пин туола охсубуппун. Эчи тоҕо да түргэнэй, сүрэй, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Сөҕөммүн мэктиэтигэр сонньуйан баспын быһа илгистэн, саҥа таһааран чыпчырынан ылабын. 25 саас диэн кыыс киһиэхэ син ойбото саас ээ. Былыр эбэтэр урут диэтэххэ дуу, бэл 16-лаах-сэтэлээх кыргыттар бэлиэр кэргэн тахсан оҕо төрөтөн уруу тэнитэн ырааппыт саастара. Оттон мин буоллаҕына бу тухары тоҕо эрэ ити туһунан өйбөр-санаабар оттомноохтук ырыҥалаан, төрүт толкуйдана илик эбиппин. Араа-бараа саастыылаахтарым, дьүөгэлэрим утуу-субуу көҕүспүт курдук ыал буолуталаан эрэллэр. Биир баар-суох дьүөгэм Мытыйыс Маарыйата арҕаа Кыргыдайга били мин Тээкиччэҕэ биир өтөххө үөскээн, бииргэ оонньоон улааппыт уолбар Мискээйэп Ыстапааҥҥа кэргэн тахсан, сааһыары кыһын «Социализм суола» холкуоска көһөн барбыта. Чугас сир, көрсүһүөхпүт буоллаҕа диэн санаабытын алы гынан арахсыбыппыт. Мытыйыс оҕонньор Маарыйа Ыал буолуон иннинээҕи сайын өлөр ыарыытыгар охтон, кыыһыгар ыарыылата сытан, ити эйиэхэ кэлэр-барар уол бэрт үчүгэй сирэйдээх-харахтаах оҕо, сааскын баттаһа ыал буолан хаал, мин уһаабат киһибин, кэриэстээбитэ буолан өтөххөр олорон хаалыма, кэлэн ыйытта да сөбүлэһэн барсаар диэн кэриэһин этээхтээбит этэ. Эппитин курдук Борокуоппай оҕонньор уһаабатаҕа, сайын хотуур ортотун саҕана төрүттэрин дойдутугар аттаммыта. Күтүөт уол Ыстапаан кыннын көмүс уҥуоҕун көтөхсөн харайсан барбыта. Күһүн от үлэтэ бүппүтүн кэннэ иккиэн кэлэн аҕаларын уҥуоҕун тутан, эргийэн, силигин барытын ситэрэн баран төннүбүттэрэ. Биир дьүөгэм Дьэримиэй кыыһа Аана, Дьөккөн киһитигэр, учуутал уолга кэргэн тахсан билигин эмиэ Арҕаа Кыргыдайга быр-бааччы олороллор, кэргэнин Кыргыдайга учууталлыы кэлбит уол. Уйбаныаба Борускуо, Буолкап Сэмэн уола Сэмэҥкэйгэ кэргэн тахсан бэлиэр уоллаах кыыс оҕолоно оҕустулар, Сэмэҥкэй холкуос булчута, Борускуо ыанньыксыттыыр, онон өтөхтөрүттэн көһө иликтэр. Бэйэм бараллаата саастаах дьүөгэлэрбиттэн Саабынаба Мотурууна Тороос, Намыынаба Маарыйа Хаһырыа, Буолкаба Киристиинэ эрэ ыал буола иликтэр, өссө да уһулумахтар. Киристииммит чугастык билсэр киһитэ суох курдук этэ да, эмискэ ыарахан буолан соһуппута. Аҕыс ыйдаах хат дьахтар сайын биһигини кытары тэҥҥэ от охсуһан тэлэкэччийэн көрөн тэлэкэччийэрин көрөн уолата хайа бу Киристииммит иһэ тоҕо улаханай, оҕо баар дуу, хайдах дуу диэн билэ-билэ соруйан үгэн үтэн-анньан көрөн ыйыталлара. Дьүөгэбит Киристиин дьээбэтэ-хообото диэн сүрдээх оҕо да баар, хаһа да баар дии-дии күлэн эриэ-дэхси тиистэрэ кэчигириирэ. Кэргэнэ да суох оҕолонор туох буолуой, этэргэ дылы дьылҕа бэлэҕэ. Санаан көрдөхпүнэ, Кэнээрэптэр диэн араспаанньалаах биһиги аймахтан суос-соҕотох мин эрэ хаалан сылдьар эбиппин. Аны мин ыал буолан кэргэннэммэккэ, оҕо төрөппөккө хааллым да, ийэм өттүнэн төрөппүт ууспут муҥурданарыгар тиийбит. Кытта төрөөбүттэртэн эһэм Хара Өлөксөй эрэ Кэнээрэп диэн араспаанньалааҕа уонна аҕалар бары аҕалара Уйбаан оҕонньор аатынан Уйбаныап тар дэммиттэр. Сурах хоту иһиттэхпинэ хос эһэм сахатын аата Кэнээр оҕонньор диэн эбитэ үһү. Ону бу ааты сүтэримэҥ, саатар Өлөксөй илдьэ сырыттын диэн хаалларбыттар. Соҕотох ийэҕэ үөскээбит буоламмын аҕаска, балыска, убайга, суруска олус да баҕарар этим. Элбэх оҕолоох ыалларга мэлдьи ымсыырарым. Эһэм Хара Өлөксөй уонна таайым Нуолур Бүөтүр миэхэ аҕа оннугар аҕа буолтара. Кытта төрөөбүттээҕим, онтум оҕолордооҕо уруулардааҕа өбүгэ хаанын тарҕатар, тэнитэр кэнчээрилэрдээҕэ эбитэ буоллар, баҕар, сулумах сылдьарбыттан кыһаллыа да суох этим. Бииргэ төрөөбүттэриҥ оҕолоро син биир эн оҕолоруҥ кэриэтэлэр. Оттон чороҥ соҕотох аата чэгиэн бэйэлээх эрээри ыал буолбакка сылдьыы диэн биир курдук санаан көрдөххө аһара баран, хайдах эрэ сатамдьыта Сатамньыта суох быһыы курдук. Киһи сылдьарын тухары санаа атылҕана, күн араас эгэлгэ санаа, хаһан да бүппэт арай санаа. Кырдьык да этэргэ дылы сааспын баттаһа арай ыал буолуум, ааппын ааттатар ыччаттарданан тэнийиим, эмискэ тэһэ кэйбит кэриэтэ улаҕалаах, түгэхтээх санаабыттан атын аҕайдык ис-испиттэн сүргэм көтөҕүллэн сэргэхсийэн кэллим. Урут маннык эгэлгэлээн ыатаран инники дьылҕабын улаханнык сылыктанааччым суох. Оҕолонор диэн улуу дьол, төһөнөн элбэх оҕолоноҕун да соччонон улахан, үрдүк дьол. Оҕо кыратыгар кыамматыгар ийэттэн-аҕаттан үтүмэн үгүс бүөбэйи көрүүнү-истиини эрэйэр, оттон ол диэн дьол түбүгэ буоллаҕа, атыннык ааттыахха да сатаммат. Хараҥаҕа атым иҥэрсийэр, ону кытары хойутаабыт аҥырдар бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсан ааҥх дэһэ-дэһэ киэҥ халлаанынан көтөн ааһаллар. Биэлээх кулунум кинилэр да бүтэй истээх харамайдар, хайа, муҥун күөх оту симинэ симинэллэрэ уурайан, нуктаан, утуйан хоҥкуспуттар быһыылаах им-ньим барбыттар. Арай уһун күнү быһа мииниллэн аччыктаабыт үргэл эрэ тохтуох быһыыта суох, бөҕө тииһин тыаһа биир кэм күрдүргүүр. Мин инники олохпор кэлиэхтээх, туолуохтаах үтүө толкуй тобуллубутуттан кэскиллээх ыра санаа Өйбөр-санаабар киирбититтэн дьиктитик уоскуйбукка дылы бэрт минньигэстик мичээрдээбитинэн сып-сылаас чыычаах уйатыныы хастыбыт отум иһигэр утуйан хааллым. Сарсыарда хаастар саҥарсан халыкынаһар саҥаларыттан уһугуннум. Сытар оппун арыый кырыыбалыы сүүрбэччэ хаас бэрт намыһаҕынан саҥа-иҥэ бөҕөтө буолан аймалаһан, чолоохтуур көлүйэ туһаайыытынан ааһан эрэллэр эбит. Чугастара бэрдиттэн туома харахтарын харата чоҕулуйарга дылы, кып-кыһыл атахтарын сарыыта субу тэрбэйэн көстөр. Киһи өндөс гынна диэн сибиэркээбээтилэр. Көрбүт сирдэрэ биир, көрө сүнньүлэрэ көнө сүнньүлэрэ соҕотох көтөрдөр буолан биэрдилэр. Аҕыйахта сапсына-сапсына халааралларыттан сылыктаатахха бу эргин чугас табыгастаах аһылыктаах сири булан түһэрдии оҥостубуттар быһыылаах. Баччаҕа хотуттан тылбыйар кынаттаах хотоҕой куорсуннаах төннүүтүн түркүнэ. Күһүн бастакы хаар кыыдамнаата да хаас айаннаабытынан барар. Олус күүскэ уубун хана утуйбуппун бэркэ сэргэхсийэн уһугуннум. Чэмэлкэй күн тэбэнэт Тиит, мэник оҕолуу быстаҕас былыттар быыстарыгар саһа-саһа быган кэлэр. Сиккиэр тыал сэмээр үрэн сирилэтэ-сирилэтэ астар. Ол аайы күрүө сиэрдийэтигэр иилэ бырахпыт ыҥыырым иҥэһэлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр таарыйсан лыҥкынаһан ылаллар. Үргэл мин от үөһэ туран кэлбиппин көрөн чөрбөйө түстэ, иҥэрсийдэ. Биэ киэһэ бырахпыт оппун бүтэрбит, кулуна аттыгар сытар, нуктаан харахтарын симириҥнэтэр. Ыспыт оппун сөхсүйэн, сыа-сым курдук тутан түү Түһүн оҥорон баран үөһэттэн сырылаан түстүм. Бэҕэһээ бэл от-мас кылбайыар диэри түспүт инчэҕэй хаар сороҕо ууллубут, сир ынах эриэнин курдук туртайар, ыраах көстөр кырдаллар тэллэхтэрэ ойдом-сойдом онон-манан үрүҥ кылдьыыламмыттар. Хаһырыаҕа мустубут уу кыратык чарчыйа тоҥмутун тоһоон ытыһан ыла-ыла сирэйбин-харахпын сууннум, сиидэс былааппынан кичэйэн хотуннум. Аппын ыҥыырдаан баран үүнүн кэтэрдэ турдахпына биэ уһуктаах Кулгаахтарын чөрбөтөн уҥа-хаҥас хамсата-хамсата көрүөлэннэ кистээн дьырылатта. Ийэтин аттыгар сыппыт кулунчук эмискэ ойон турда. Кэбиһиилээх от нөҥүө өттүн өҥөс гынтым оол курдук тыа саҕатыттан Тыккаай Ньукулай Татыйаана элэмэһи миинэн сиэллэрэн сэскэлдьитэн иһэр эбит. Ити аты өссө колхуоста холбоһуохтарын иннинэ Калинин аатынан колхоз бэрэссэдээтэлэ Лукуна Татыйаана айааһаабыт, ол иһин кини аата иҥэн хаалбыт. Хайаана, биэҥ моһуогуран хонон хааллыҥ дуу, Тыккаай сааһын тухары Дьөһөгөй оҕолорун кытары бодьуустаспыт киһи биэ сото кээспит атаҕын көрөөт да туох быһыы-майгы буолтун билэ оҕуста. Сэрэйтим ээ, хонноҕо диэн. Ону Дарьялаах эйигин ыһыга өйүөтэ суох барбыта диэн үөс батааска биэрбэккэ көрдөтө ыыттылар. Бэйэлэрэ күрүҥ атыыр далтан тахсыбытын сылгылыы улахан эбэ диэки бартара. Бэҕэһээ Тартаайа төлөнү атыыр Хааллыбыт далыгар укпут этэ, онтута кыната эрэ суох сүөһү бүтэй сүрдьүгэһин тосту түһэн кэбиспит. Тыккаай Татыйаана элэмэһин сиргэ күрүө тоһоҕотугар баайа-баайа сонунун кэпсиир. Ньукулай хара лаҕай солуурчаҕын төргүүлэнэн, ыһыктанан-таймаланан сиргэ быстарбыт киһини миигин өрүһүйэрдии кэлбит, айанныыр сирбит тэйиччи, эбиитин биэбит доҕолоҥ онон кудуччу хаамтарбаппыт, биллэр Хаамтарбаппыт биллэр дьон кулуһун отто охсон чэй өрүнэн наҕылыччы аһаатыбыт. Тыккаай сиикэй арыылаах лэппиэскэ, сиикэй арыылаах лэппиэскэ, үөлбүт собо аҕалбыт, оһумуой чэйдээх. Биэбит сойоҥнуура бэрдин иһин Айдаҥҥа тиэрдибэккэ уолбут пиэрмэтигэр туспа далга кулунчугунаан хаалларан кэбистибит. Бэтэринээр көттүн кэннэ атаҕа үтүөрүөр диэри ыанньыксыттар көрүөх-истиэх, аһатыах буолан хааллылар. Өссө Саҥа дьыл иннинэ отчуоттуур-быыбардыыр мунньах буола илигинэ колхуоспут салалтата быһаарыытынан быһаарыы ылынна. 214 бөдөҥ сылгыны, 96 убаһаны аны Һааскыга диэри Үһүс Күүлэт сиригэр үүрэн илдьэн иитиэхтииргэ диэн Үһүс Күүлэт колхуоһун кытары эрдэ кэпсэтии баран бүппүт, чопчу хайа күөлгэ туруохтаахтара кытары быһаарыллыбыт. Сылгы үүрэн Үрдүттэн сытан иитиэхтии кимнээх барыахтаахтара барыта аттаһыллыбыт, олор истэригэр мин эмиэ баарбын. Үһүс Күүлэт учаастага бэрт ыраах, чиэски сытар сир. Хаҕын, бастакы, иккис Күүлэт колхуостарын сирдэрин уҥуордаан ааһыахтаахпыт. Мин туспа нэһилиэк сирин-уотун көрөр, дьонун-сэргэтин билсэр баҕаттан иитиэххэ барарга үөрүүнэн сөбүлэстим. Кыргыттартан соҕотохпун. Сылгыларбытын үс түһүмэхтээн илдьиэхтээхпит маҥнай бөдөҥ сылгыны, онтон убаһалары. Аны сааскыга диэри дьиэбиттэн-уоппуттан тэлэһийэр тэлэһийэн туспа нэһилиэккэ барарбын истэн дьиэ иһинээҕи дьонум уонна дьүөгэлэрим эмиэ сайыһаннар тоҕо бараҕыный эчи уһаабытын, атын барар баҕалаах, солбуйар киһи көстүө буоллаҕа дэһэн тыл-өс буолан үүйэ-хаайа тутан сүбэ-ама кэриэтэ этэн көрдүлэр да, барыах-кэлиэх санаа миигин отой батарбата. Бастакытынан, бастакынан илдьиллиэхтээх уон атыыр үөрүн сүүсчэкэ сылгыны Балаҕаччыга хомуйан аҕалан хаайдыбыт. Эбэм барар. Баҕалаахпын билэн эрдэттэн миэхэ үлэҕэ-хамнаска кэтэрбэр саҥа таҥас-сап тиктэ уонна эргэбин-урбабын саҥалыы сөргүтэн абырахтаан оҥорон-тутан кэбистэ. Бэйэм эмиэ киэһэ сололоннум да иллэҥ кэммэр онно көмөлөстүм, сээкэйбин бэринэн бэлэмнэнним. Хаһан да илии туппайа суох си-дьүгээр олорбоппун, үлэбиттэн быыс-арыт ордоруннум да дьон үлэҕинэн бэргэһэ, түлүк этэрбэс тигэбин, сүөһүгэ быа-туһах хатабын, Баһылайдаах бултаабыт түүлээхтэринэн дьонум оҕолоругар барыларыгар да кэриэтэ таҥас тиктим. Настааччыйа уола Оппуонньа кытары хайы-хаахха улаата охсон, оҕолор бэргэһэлэригэр ымсыыран миэхэ бэйэтинэн тылланан, сонно тута андаатар бэргэһэ тиктэрэн турар. Кыра уол куондардаах, сыҥаахтаах саҥа бэргэһэтин кэтэн баран, сонун таҥаһын көрдөрө охсоору сүрдээҕин диэн үөрэн-көтөн, биир кэм дьиэрэҥкэйинэн тэбэ сылдьан, билэр-билбэт ыалларын барытын тилийэ көппүт быһыылааҕа. Саҥа дьыл кэннэ биир сарсыарда сылгыларбын аһаталаан баран дьиэбэр кииртим. Эбэм туос мэчикээҥҥэ отоҥҥо былаан күөччэх ытыйан күрдьүгүнэтэ турар. Таҥаспын сыгынньахтанан остуолга кэлэн курууска чэй куттан истим. Эмээхсин тоҕо эрэ ис-иһиттэн уратытык сылаанньыйбыкка наҕыл майгылаах бэйэтэ эбии холкутуйбукка дылы уларыйан хаалбыт ураты дьүһүнүнэн көрөн дьиктиргии санаатым. Оҕом барахсан, кэл эрэ, диэт эбэм миигин бигэччикпиттэн сиэтэн оронугар аҕалан олорто, баттаҕым сүүмэҕэ сүүспэр ыһыллыбытын сэрэнэн кулгаахтарым кэннигэр хаһыйа анньан кыра оҕолуу көннөрөн биэрдэ. Дьаана, оҕом барахсан, этэрбин өйдөөн иһит. Дьылҕаҥ, ыйааҕыҥ тардан баран эрэҕин. Аны көрсөбүт эрэ суох эрэ биллибэт, төлкө диэн үөһэттэн ыйыллар, онтон туораабаккын. Олох оҥоһуута оннук. Төгүрүк тулаайах, чороҥ соҕотох хаалбыт бэйэҥ тэнийэн элбэх ыччаттаныаҥ, Айыыһыт хотунуҥ алгыһынан аҕа, оҕо кута бөҕөтө эйигин тула көтөллөр. Эппэтэҕэ диэйэҕин, ааккын ааттатар үтүө кэскиллээх ыччаттарданыаҥ. Түүл-бит оннук кэпсиир. Айыылар ити курдук сибигинэйэллэр. Дьолгун булуоҥ. Ардыгар оскуолаҕа үөрэммэтэҕим диэн хом санаа курдук этинэн аһарааччыгын. Эн оннугар оҕолоруҥ үөрэниэхтэрэ, бар дьон ытыктабылын ылбыт үлэһит ахан дьон буолуохтара. Мэлдьи куруук аттыгар сылдьар ааккын үйэттэн үйэҕэ ааттатар, ураты тыыннаах, дьикти дьылҕалаах, айылгылаах ыччаты төрөтүөҕүҥ. Эбэм миигин саҥа көрбүт киһилии тоҕо эрэ сирэйбин-харахпын кичэйэн одуулаһар. Кини дьүһүнэ маннык уларыйбытын мин урут өссө көрө илигим. Тыый эбээ, туох диэн эттэҥий? Көрсөрбүт биллибэт диэн тугу этэн этэҕиний, аны саас төттөрү эргиллэн кэлиэм дии, мин кырдьыга эбэм тылын олус соһуйа дьиктиргии истэбин. Кини түүлүн хаһан да мээнэ кэпсээччитэ суох, эдэр эрдэҕиттэн иччилээх түүллээх туһугар эмиэ ураты майгылаах киһи. Түһээбитэ, эппитэ, тыыммыта барыта уу харахха үүт-маас буолара. Мин уйадыйаары гыммыт дьүһүммүн көрөн эбэм, «Чэ, тоом, оҕом барахсан наһаа айманыма, көстөн иһиэ, оҕобун хата Долгуттум быһыылаах диэн бүтээт бэйэтин эпсэри тардан сүүспүттэн, бэйэтинэн эпсэри тардан сүүспүттэн сыллаан ылбытыгар аһыннардахпына буолар үгэспинэн кэҥэриим иһэ кычыгаланан кэбирээн хата эбии уйадыйан кэлбитим. 1956 сыл тохсунньу бэһис күнүн сарсыардата сааскы күннүү дьиктитик сандаарыччы чаҕылыйбыт. Салгын сүүйэн ылбыттыы ып-ыраас дьэ дьэҥкир, Күн маҥнай утаа кутуйах хаамыыта уһаан баран дьэ биллэрдик өрө тэмтэйбит. Тохсунньу саҥата диэтэххэ ичигэс күн үүммүт. Кыырпах да былыт сыстыбатах улаҕата киэлитэ биллибэт күп-күөх халлаан илин эҥээриттэн саҥа күн барахсан эйэҕэстик мичээрдээн сылаанньыйа одуулаһан күлэ-үөрэ мичилиҥниир, сарпа сарадах сырдык сардаҥаларынан ыһыахтанан оонньуур. Окуоскун Ньукулай, Сэмиэнэп Ньукулай Бойбохо Ньукулаайап Түмэппий, Малтархай уола, Таппаҕаарап Хабырыыл уонна мин барардыы бэлэмнэнэн дэриэбинэ иһинээҕи киэҥ далга хааллан аһыы турбут сүүстэн тахса бөдөҥ сылгыны бүтэй аанын сүрдьүгэһин сулбурута тардыталаат таһаартаан, саҥа-иҥэ буолан ньамалаһан үүрэн өтөхпүтүттэн дьэ хоҥуннубут. Ньукулаайап Ньукулай саастаах, бас-көс биэни сэтиилэнэн сылгылары батыһыннаран бастаата, Окуоскун Сыарҕалаах атыгар өссө биир сыарҕалаах аты сэтиилэнэн аспытын, таҥаспытын, сээкэйбитин лөглөччү тиэнэн баран, бүтэһигинэн арахсаары көлөтүн буоһатын бүтэй тоһоҕотугар иирбитин саҥа сүөрэн эрдэҕинэ биһиги сүнньүлэрин булан кудуччу айаннатан эрэр сылгыларбытын барыахтаах сирдэрин аартыгын айаҕар тиэрдэ оҕустубут. Бойбохолуун үөрү икки өттүнэн сиэллэрэ сылдьан туораары гыммытты гыммыт сылгылары бугуйан биэрэбит. Мин хас да сыллааҕыта холхуоспут атыыласпыт Күүлэт сур диэн атаҕар бэрт тэтиэнэх буолан биир сиргэ таба турбакка тэлэкэччийэ сылдьар, ол эрээри оҕус курдук сымнаҕас быһыылаах аты миинэн өтөҕүм иһиттэн тахсан, айан чигди суолугар киирэн баран кэннибин хайыһан көртүм, Ол курдук дьонум барахсаттар ыамайдардыын эҥинниин түөрэ бары таска тахсан Настааччыйа уолун иннигэр уктан тэлгэһэлэрин аанын айаҕар биһигини атааран көрөн наҥнаһан тураллар эбит. Кыһыҥҥы уһун сынньалаҥнарыгар сылдьар оҕолор хайыы-һахха дьоһун дьон буолбут Баһыычааннаах Биэрэ бүтэй үөһэ ыттан миэхэ далбаатыы-далбаатыы ыһыытаһаллар. Мин кинилэргэ хардаран сүргэм сүр күүскэ көтөҕүллэн, биир кэм мичээрдии-мичээрдии илиибин өрө уунан сапсынарбын көрөн эбэм аах эмиэ далбаатаһаллар. Төһө да тэһиинин күүскэ тардардар, күүһэ-уоҕа батарбакка бугуһуйан тула холоруктаан тэпсэҥэлии сылдьар Дьөһөгөйүм оҕотун тиҥилэхтээн, дьоммор аралдьыйар кэммэр хайыы-һахха тэйэ охсубут аргыстарым кэнниттэн түһүнэн кэбистим. Сиппит-хоппут, эт-сиин, чэгиэн-чэбдик эт-хаан, эрчимнээх эдэр саас. Иннибэр айан суола, саҥа, сонун, олох угуйар суола.